Силис тардыыта Василий Протодьяконов Роман Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1980 сыл Бастакы От ыйа халлаан урсуна ып-ыраас күндэлэс күн чаҕылыйатыгар күн ортото ааһан эрэрэ. Икки мэндиэмэннээх эркиннэрэ умнаммыт синньигэс хаптаһын мастан таҥалайдыы тигиллибит мутукча күөҕүнэн кырааскаламмыт наличниктара уонна кэрдиспит бөдөҥ таастардаах түннүктэрин араамалара маҥан кырааскалаах, саҥа улахан дьиэ киирии аанын иннигэр газик сырылаан кэлэн оргууй тохтоото. Массыынаттан орто хаастаах, үрдүк көнө уҥуохтаах, бэйэтигэр сөрү-сөп толору эттээх-сииннээх, сырдык сиэрэй көстүүмнээх, үрүҥ сорочкалаах киһи тахсан кэллэ. Хойуу, хап-хара будьурхай баттаҕын өрүтэ анньыммахтаат, сулбу хааман дьиэҕэ киирдэ. Доҕойдооно партия оройуоннааҕы комитетын бастакы секретарынан соторутааҕыта талыллыбыта. Кини урут Москваҕа үрдүкү партийнай оскуолаҕа үөрэммитэ. Партия уобаластааҕы комитетын аппаратыгар үлэлээбитэ. Онно үлэлии сылдьан бу оройуоҥҥа тахсыталыы сылдьыбыта да, оройуон олоҕун кытта сиһилии билсэр түгэнэ суоҕа. Арай урукку кини иннинэ партия оройуоннааҕы комитетын бастакы секретарын обком бюротугар отчуотугар сылдьыбыта, онно урукку секретарь үлэлээбитин устатыгар сылларынан тэҥнээн ситиһиллибит чахчылары кэпсии сатаабыта. Ол да буоллар, оройуон хаһаайыстыбатын туруга республика ортоку көрдөрүүлэриттэн үгүс салааларга намыһаҕын, биллэр-көстөр уларыйыы оҥоһуллубатаҕын, кэлин 5 сыл устатыгар оройуон биир баайыга биэрэс тэбэ турарын хата, таҥнарытын үүтү ылыы, оҕуруот аһын үүннэрии, кытара ынах уоларыныы аччаан иһэрин бюро чилиэннэрэ чопчу бэлиэтээбиттэрэ. Дойдоонов бюроҕа олорон кини бу отчуоттуу турар Орто Ленскэй оройуонугар райком секретээрэ буолан барыахтааҕын букатын даҕаны билбэтэ, ол туһунан кинини кытта кэпсэтэ иликтэрэ. Ити эрэн райком отчуотун обком уонна министрдэр сэбиэттэрин биригээдэтин бэрэбиэркэлээһинин түмүгүн кини тоҕо эрэ тугу эрэ биттэммит курдук интэриэһиргээн, сэҥээрэн, болҕойон сиһилии истибитэ. Оройуон партийнай салалтатын итэҕэстэрэ, көҕө түмэҕэ, сорох омсолоох өрүттэрэ өйүгэр хатаммыттара. Онтон аҕыйах хоноот, бу оройуоҥҥа ананан кэлээт Доҕойдооноп оройуону иилии эргийэн үгүстүк сылдьар. Бу республика тыатын хаһаайыстыбатын биир бөдөҥ оройуона. Кини түөрт бөдөҥ сопхуостаах, элбэх салаа хаһаайыстыбалаах, кинилэр экономияларын тутаах салаатынан сүөһү иитиитэ, эт, үүт этэ. Кини оройуон саҥа салайааччыта буоларын быһыытынан туох ханнык иннинэ билигин дьаныһан туран сопхуостар салайааччыларын, рабочайдарын, специалистарын кытта көрсөр, сэһэргэһэр, балаһыанньаны үөрэтэр, оройуон олоҕор-дьаһаҕар улам сыстан иһэр. Доҕойдооноп бэйэтин кабинетыгар ааста. Секретарь кыыс сарсыардаттан мунньуллубут үгүс элбэх кумааҕылаах халыҥ кыһыл паапканы биэрдэ. Кабинет ортоку түннүгүн тэлэччи аста, таһыттан сибиэһэй салгын, күн уотуттан ибис-итии буолан ыргыйан турбут хоско сайа охсон киирдэ. Доҕойдоонов кабинетын иһигэр тугу эрэ толкуйдуурдук, төттөрү-таары хаама сылдьан табахтаата. Телефон тырылыы тыаһаабытыгар кириэһилэҕэ олоро түһэн, кими эрэ кытта кэпсэттэ, көрүдьүөстээхтик күлэн ылаттаата. Сарсын эһиэхэ бука тиийэрим буолуо, онно барытын олохтоон кэпсэтиэхпит диэтэ. Кумааҕылаах кыһыл паапканы ылан суруктары арыйбахтаан ааҕыталаата, сорохторугар резолюция уурталаата. Онтон секретарынан Сандаарованы ыҥыртарда. Эдэркээн үрдүк уҥуохтаах, ис киирбэх ыраас дьүһүннээх кыыс киирэн кэллэ. Дорооболосто, секретарь туох эрэ суһал сорудах биэрээри гыннаҕа диэбиттии турда. Доҕойдооно бастаан саҥата суох эйэҕэстик мичээрдии-мичээрдии кыыһы одууласта. Кыыс килбигийэн туран сибилигин аҕай кэлбитэ туох суһал наадаҕа диэтэллик ыҥырдаҕай, сылдьыбыт соппуһугар туох эмэ таҕыстаҕа дуу диэн санаалар өйүгэр охсуллан аастылар. Олорунан кэбис, секретарь кириэһилэн ыйда. Кэпсэтэрдээхпит. Чэ ити, сэрэйбитим курдук кырдьык туора ыксаллаах боппуруос төрөөбүт быһыылаах кыыс кириэлэҕэ чугаһаан иһэн санаата. Кини былаачыйатын көннөрүнэ-көннөрүнэ хайдах эрэ туохтан эрэ сэрэммиттии дьоҕустук, сэмэйдик туттан олордо. Үлэтин бириэмэтигэр кэм эмэ ыҥырдаҕына ханна эмэ сорудахха бардаҕына дьоҕус блокноту мэлдьи илдьэ сылдьааччы. Ону туох сорудах ылбытын, ханна сылдьыбытын, кимниин көрсүбүтүн, туох туһунан кэпсэппитин билбитин-көрбүтүн ардыгар бэйэтин тус санаатын даҕаны бэлиэтэнэрэ. Ити кини үлэһит буолуоҕуттан ыла олохсуйбут үгэһэ. Бу да сырыыга блокнотун иннигэр уурунна, уруучукатын ылла, ону доҕойдоонон барытын бэлиэтии көрөн сонньуйда, оттон Сандаарапа кини тугу этэрин кэтэстэ. Ньургустаана Ньукулаевна, секретарь ытыктабылынан ааттаата. Ньургустаана кинини ити курдук ситэрэн-хоторон улаатыннаран ааттыыларын иһигэр сөбүлээбэт. Институту бүтэрбитэ баара-суоҕа үс сыл буолла. Сопхуоска икки сылы ситэ үлэлэппэтэхтэрэ партия оройуоннааҕы комитетыгар тыа хаһаайыстыбатыгар инструкторынан ылбыттара. Кини бэйэтэ эдэри эйэҕэстик, судургу Ньургустаана диэн ыҥырары ордорор. Эмиэ тугун Ньургустаана Ньукулаайабынатай, эчи субурутан этэргэ уһуна да бэрт, сорохтор тыллара сатаан өҕүллүө суох курдук. Эн экономист буоларыҥ быһыытынан ночооту туох диигин? Ол ханнык ночооту? Ньургустаана өйдөөбөтө чөрбөс гынан көнөтүк туттан доҕойдоонугу арылхай киэҥ харахтарынан уун утары көрдө. Боппуруоһа соһуччу туттан олус уопсайыттан, теоретическай хабааннаах ыйытыы курдугуттан дьиибэргии санаата. Мин ночооттоохтук, хоромньулаахтык үлэлээһини ыйытабын ээ. Биллэн турар, ночооттоохтук үлэлээһин туох үчүгэй түмүгү биэриэй, Ньургустаана чараас нуһун сэгэппитигэр тэбис-тэҥ хаар маҥан тиистэрэ кэчигирээн көһүннүлэр. Да, ночооттоохтук үлэлээһин үчүгэйэ суох дьыала. Ону кытта эйэлэһиэххэ, үүннээбэт-тэһииннээбэт буолуохха сатаммат. Доҕойдооноп куолаһа уларыйа түстэ. Кини ойон туран улахан графиҥҥа турар дьэп-дьэҥкир ууттан куттан истэ, онтон олох маһыгар олорбокко туран этиитин салҕаата. Балтараа солкуобайдааҕы ороскуоттуугун уонна баара-суоҕа тоҕуһуон харчылаах бородууксуйаны биэрэҕин. Муҥ саатар солкуобайдаах даҕаны буолбатах. Кини кэлин тыллара ыйыллаҕастык, сүрдээх тыйыстык иһилиннилэр. Бэл ити кини кимнээҕэ этэрий? Түөрт сопхуостан үс сопхуос бары үтүктүспүт курдук ночооттоох хаһаайыстыбалар. Ааспыт сылга кинилэр оройуон үрдүн 2 мөлүйүөнтэн тахса суумалаан ночооту биэрбиттэрэ. Ньургустаана мунаарда ол эрэн чуолаан хайа сопхуос итэҕин диэн ыйытыан туттунна. Арай ону ночооту таһаарыыларын кинилэр бэрт улахан баардыга ууруммат, таҥнары барыынан ааҕыммат буоллуннар, доҕойдонуп кириэһилэтигэр олордо, ааҕа көрө олорбут халыҥ кумааҕылаах кыһыл паапкатын остуолугар халбарыччаста. Хайдах ол өйдөөбөттөрүй, Алексей Александрович, ити чуолаан кимнээҕэ этэҕин? Кубалаах сопхуос директорын Доргуевы. Доргуев сопхуос улахан ночооттоон тугунан быһаарарый? Ааспыт сылга сопхуос 850 тыһыынча солкуобайдаан учуоту таһаарбыт. Оттон быйылгы сыл маҥнайгы аҥарыгар барыллааһын дааннайынан хайыы-үйэ 400 тыһыынчаны аһара барбыт. Ол үрдүнэн Доргуев сопхуос орто көрдөрүүлэрин тумулук туттан, ситиһиитин ааҕар ночооттоохтук үлэлиирин улахаҥҥа уурбат, суолга суолта биэрбэт. Киниэхэ эт-үүт оҥоһуута бурдук, хортуоппуй, оҕуруот аһын үүннэриитэ барыта хайдах даҕаны гыммыт иһин, хайаан даҕаны син биир ночооттоох буолуохтаах үһү. Киһи бэркиһиэх производство оннук ночооту биэрэр салаалар диэн кэмиринии бөҕө. Ити барыта дакаастабыла итэҕэтиитэ суох быһаарыы. Доҕойдонуп хара муос иилээх ачыкытын нөҥүө сытыы харахтара ис-иһиттэн бэргэһээбит санаатын ордук күүһүрдэн уоттаахтык чаҕылыйаллар. Тоҕо миэхэ итини анаан-минээн кэпсиирий? Ити сопхуос балаһыанньатын куһаҕана суохтук билэбин. Сопхуос сыллааҕы отчуотугар сиһилии көрдөрөр ырытыыны оҥорон турабын ээ. Оттон быйылгы сыл аҥаарыгар урукку омсолоох үлэлэрин хатылаан өссө дириҥэтэн, эмиэ улахан ночооту таһаарыылар ол бэрдэ суох дьайыы. Бука сопхуос балаһыанньатын бюроҕа көрөөрү сананнаҕа. Миигинэн ыспыраапка оҥортороро гыннаҕа. Ити аата Кубала сопхуоска командировкаҕа барар буолбуппун. Дьиҥэ мин кинилэр үлэлэрин-хамнастарын итэҕэһин быһаҕаһын хасыһан ыспыраапка суруйуохпун соччо баҕарбаппын. Ааспыт дьыллааҕы отчуоттарыгар партия райкомун бюротугар түмүк оҥорбуппун Доргуев сүрдээҕин сөбүлээбэтэх. Онтон ыла миэхэ таала кырыылана сылдьар. Үнүр от хомуурга бэлэмнэрин билэ-көрө тиийбиппэр директоры үгэргээн хоһорхоон көрсүбүтэ. Миигин хасыһар кэлтэй итэҕэһи быһаҕаһы була сатыыр диэн сөбүлээбэтэ өтө көстөрө. Биһиги Кубалаах сопхуос партийнай салалтатын төрдүттэн уларыттаха эрэ дьыала көнүүһү диэн түмүккэ кэллибит. Бэҕэһээ киэһэ бюроҕа Кубалаах сопхуос партийнай салалтатын туһунан кэпсэтии буолбута уонна мин бүгүн кинилэргэ тахса сырыттым. Секретарь ырааҕынан иэҕэр туох туһунан кэпсэтэрин инструкторыгар эппэт. Ити аата саҥа секретарь ананар буолбут буоллаҕа миигин онно партийнай мунньаҕы ыыттараары соруйар санаалаах ыҥырбыт. Секретарьдартан хайалара эмит биллэр-көстөр, көлүктүүр, сабардыыр киһи этэн-саҥаран кинилэри имири-хомуру туттан мунньаҕы ыытара буоллар ордук сабыдыаллаах буолуо этэ. Миигин билиниэхтэрэ, таһаҕас оҥостуохтара суоҕа диэн Ньургустаана санаталаан эрдэҕинэ доҕойдооноп дуоспуруннаахтык быһаччы эттэ. Биһиги Ньургустаана Николаевна эйигин рекомендациялыыбыт. Ол киминэн? Парком секретарынан. Миигин парком секретарынан Ньургустаана олохтоон күүппэтэх-көһүппэтэх өттүттэн соһуччута мунна аныыр дуоһунастар улахана эппиэтэ бэрт буолан соһуйа истэн мэктиэтигэр саҥаллайда, бэркиһээбитэ бэрдиттэн хараҕын тэрбэччи көрдө. Тоҕо соһуйдуҥ? Тоҕойдооно бискийбэхтик мичээрдиир. Мин парком секретара буолуохпун дуо? Ньургустаана соһуйуута өссө ордук күүдэ. Уой, уой, төбөтүн кистэн ылла. Ньургустаана Ньукулаевна киһи партком секретара буолан төрөөбөт. Алексей Александрович мин оннук улахан үлэни парткому салайааччы дуоһунаан хайаан кыайыахпыный суох кэбис-кэбис Ньургустаана эппит тылын кубулуппата кыккыраччы аккаастана олордо. Доҕойдооноп кыыс кыдьыктаан итинник улахан сопхуоска партком секретара буоларыгар сааһынан эдэрин партийнай үлэҕэ опыты кыратынан куттанара дьулайара оруннаах дии санаата. Эн дьулаҕайдана дьулаҕаадыйарыҥ эмиэ оруннаах. Ол эрээри киһи үлэҕэ буһар-хатар, ыстаал уһаарыллан, хатарыллан ыстаал буолар. Чэ туох баарый? Эн эмиэ үлэ оргуйар үөһүгэр уһаарыллан хатарыллан көр. Биһиги эһиги курдук эдэрдэргэ, үүнэр кыахтаах дьоҥҥо киэҥ суолу биэрэбит. Эйиэхэ кыах толору баар. Үрдүк үөрэхтээххин, экономисткин, партийнай үлэҕэ сыһынныҥ. Бары өттүнэн эн, биһиги санаабытыгар саамай табыгастаах кандидатураҕын. Хата саамай табыгаһа суох кандидат буолабын, партком секретара буолары истэ дьулайабын. Ньургустаана бөтө бэрдэрин сирэйэ кубарыйан кэрэ бэйэлээх, тырыбынас бэйэтэ уларыйа оҕуста. Оттон Доҕойдооноп Ньургустаананы аккаастанарбат, ылыннарар, хайаабытын да иннигэр сөбүлэһэр дакаастабылы тобула сатыы олордо. Намыччылаан бюро быһаарыытын кытта сөбүлэһиннэрэр туһуттан кини тиэтэйбэт, толкуйдаатын диэн бириэмэ биэрэн тохтоон табахтаата. Сандарова буоланы үүйэ-хаайа тутан бокуой биэрбэккэ сөбүлэҥин хайаан даҕаны ылаары күөнтээбит күһэйииттэн хайдах эрэ эмэ куотунар төлө көтөр суолу-ииһи эргитэ ханаталыы олордо. Итинник бөдөҥ сопхуоһу, оннук улахан итэҕэстээх ночооттоох хаһаайыстыбаны Доргуев курдук уопуттаах директор сытыы-хотуу тыллаах-өстөөх, биллэр авторитеттаах Ноҥнуурап курдук биллиилээх партийнай үлэһит бэйэлээхтэр кыайбатахтарын кэннэ ол мин саҥа үлэһит буолан эрэ киһи кыайыам үһү дуо кыыс аата кыыс дьахтар аата дьахтар буоллаҕым дии сэнээн да кынчыатыы инилэр Ньургустаана туох баар сүөрүнэр булгурутунар тиһэх дакаастабылын кырдьыгынан ис санаатыттан ылыннарыылаахтык эттэ Ньургустаана Ньукулаевна, итиннэ баҕас сыыстардыҥ, Алексей Александрович эйэҕэстик саһыгыраччы күллэ. Эн эдэрбин диэн санааҥҥын бэйэҕин олус түһэринимэ. Итинник өйдөбүл биһиги кэммитигэр букатын табыллыбат. Оннук өйдөбүлү олох сайдыыта умуннарбыта ыраатта. Эн сааскынан кырдьык эдэргин, ол гынан баран тоҕо партком секретарь буолуоҥ суоҕай? Тоҕо сопхуоска партийнай салалтаны тэрийиэҥ, үлэһи-хамнаһы өрө көтөҕүөҥ суоҕай, партком секретара буоларгын биһиги итэҕэйэбит. Эн күүһүҥ райком итэҕэлэ, эн күүһүҥ сопхуостааҕы элбэх ахсааннаах хомуньуустар, эн күүһүҥ сопхуос производствотын бастыҥнара. Эйиэхэ Ньургустаана Ньукулаевна билии-көрүү даҕаны күүс-уох даҕаны барыта баар. Үлэҕэ ылсыаҥ, кинилэр төлөн буолан күүдэпчилэнэ умайыахтара, ити курдук диэн мин саныыбын. Чэ туох утарардааххын, сөбүлэспэккин тоҕо хоро этэн ис, мин истэргэ бэлэммин, эйигин секретарь оҥоробут дииртэн соһуйуо, толлуо дии санаабатаҕым. Ньургустаана туох да диэн хардарбакка саҥата суох төбөтүн аллара туттан олордо. Хорсун хоодуот кыыскын билэр буоламмыт, биһиги аныыбыт секретарь күөмэйин намыратан холку куолаһын саҥарда. Итэҕэйии диэн чиэс, кини күндү, ытыктабыллаах. Райком эйиэхэ итинник бочуоту оҥороро улахан чиэс. Бэйэм киэҥник эргитэ санаан толкуйдаан көр. Бэйэҥ. Ньургустааны көнөтүк туттан доҕойдоонобу доҕойдоонобу утары көрөн тугу эрэ хардарыах курдук буолан иһэн ханнан хаалла. Арай субаҕай истибит райком эйиэхэ итини бочуоту оҥороро улахан чиэс, санаан көр диэн тыллара өйүгэр охсуллан саараан ылар. Сөбүлэһиин эмиэ күчүмэҕэй, оттон булгуччу аккаастан өссө оннооҕор ыарахан. Чуумпуруу буолбутун кэннэ кэпсэтии ис хоһоонун доҕойдооноп тута бэйэтэ уларыта оҕуста. Уоскуй, Хата мин этиибин сыта-тура сыаналаа, ол ити туһунан кэпсэтиини бүгүн тохтотуох сөп да? Кини Сандарова сөбүлэспэтин үрдүнэн күһэйэ сатыы олороруттан туттунна. Кэпсэтии тохтоото. Ньургустааны үөрдэ быһыылаах, истиҥник быраһаайдаһан дьоһуннук туттан таҕыста. Доҕойдооноп кинини батыһа көрөн хаалла итиэннэ санаата Сыл саҥатыгар бюроҕа Кубалаах сопхуос сыллааҕы үлэтигэр кылгас уопсай тыла суох бэртээхэй сонун ырытыыны оҥорбута. Сопхуос үлэтин ордук итэҕэс өттүн бэлиэтээн, олор тоҕо туохтан тахсыбыттарын кырдьыктаахтык ыйан, хас да бэрт сыаналаах санаалары, этиилэри киллэрбитэ. Өйдөөх, билиилээх, сайаҕас уонна принциптаах кыыс. Партком секретара буолар кыахтаах. Киһи эдэрэ ол-баа буолбатах, кылаабынайа дьоҕура, кыаҕа быһаарар. Сандарова бэйэтин үлэлиир хоһугар киирдэ. Күн бүгүнүгэр диэри судургу дуоһунастаах, чопчу сорудахтары эрэ толорор үксүн сопхуостары кытары сибээстэһэр, араас үлэлэр былааннарын туолуутун хонтуруоллуур дьарыктаах эбит буоллаҕына, аны бэйэтэ сотору улахан коллективы, өссө буолаары буолан саамай хаалыылаах бөдөҥ сопхуоһу тохтууттан таһаарарга салайааччы, партийнай тэрийээччи буолуохтаах. Санаан көр, эппиэт улаханын. Кинини итинник санаа үүйэ-хаайа тутта. Хоһугар соҕотох ким да мэһэйдээбэт, хаҥас илиитинэн сана сыҥааҕыттан өйөнөн, оттон уҥа илиитинэн нарын намчы тарбахтарын төбөтүнэн остуолу иһиллэр-иһиллибэттик тоҥсуйбахтыы олордо. Субу аҕай соторутааҕыта буолбут кэпсэтии инники үлэтигэр, ол аата бүтүн олоҕор көһүтүллүбэтэх буолаары турар уларыйыы дириҥ санааҕа онооҕо улахан толкуйга түһэрдэ. Кини хоһун аттынан көрүдүөр устун ааһан эрэр атах тыаһа иһилиннэ, ити доҕойдооноп буоллаҕа. Билигин райкомҥа ким даҕаны суоҕун тэҥэ бары командировкаҕа баран кэлэн тураллар. Арай техническэй секретарь кыыс машинкаҕа бэчээттиир тыаһа таптабы табыгырас. Сотору буолаат легковай массыына собуоттанар онтон хоҥнон баран эрэр тыаһа иһилиннэ. Ньургустааны кыламаннарын быыһынан быһыччы көрөн биир сири тобулу одуулаһар. Үлэлии барар сопхуоһа бэйэтин төрөөбүт сирэ. Саамай табыгаһа суоҕа иэдээнэ-куудаана ити этэ. Тоҕо? Оҕо, кыыс диэтэх диэхтэрэ. Бука бары бүтүн сопхуос дьоно кини кимин хайатын биэс тарбах курдук билэллэр. Ийэлээх аҕата онно олохтоох төрүт колхозтаахтар этилэр. Кыра сааһыттан сытыытын уҥуоҕунан бэйэтин бааралаахтарыттан өндөһүнэн, эт-хаан өттүнэн даҕаны чэгиэнин чэбдигин иһин дьоно биир сыл эрдэтинэ кыыһы алта сааһыттан оскуолаҕа киллэрбиттэрэ. Биир да сыл хаалыыта суох үчүгэй сыананан орто оскуоланы онус кылааһын бүтэрбитэ. Комсомол оройуоннааҕы комитетын путевкатынан бииргэ үөрэммит кылааһын оҕолорун кытта бииргэ тутуспутунан үлэлээбитэ. Итиэннэ соҕуруу киин куорат институтугар үөрэнэ барбыта. Үрдүк үөрэҕин бүтэрбит идэтинэн сопхуоһугар көннөрү экономиянан, экономиһынан үлэлии сырыттаҕына райкомҥа инструкторынан ылбыттара. Онтон ыла баара-суоҕа икки, иккис сыла буолан эрэр. Ол аата оскуола ыскамыайкатыттан сопхуос уустук үлэтигэр хамнаһыгар бэрт соторутааҕыта сабыс-саҥа тумуһурдаһан иһэн эдэр кыысчаан партийнай үлэҕэ элэс гыммыта. Онно эмиэ кылгас кэмҥэ сабыс-саҥа орооһон иһэн аны биһиэхэ төттөрү өссө буолан баран парком секретарынан кэллэ. Сүрүн ини ити курдук бэркиһиэхтэрэ суоҕа дуо? Араа, бука бэркиһиэхтэрэ. Кырдьык соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолуоҕа. Онуоха оруннаах төрүөт баһар. Олус эдэрим, уу туҥуйум сыттаҕа дии. Саха муударай өһүн хоһоонуну өлүү суолун нэтээгинэн бүөлээбиккэ дылы ааты булан-булан анаабыттарын диэн амныалыы санаатахтарына даҕаны көҥүллэрэ. Ити курдук Ньургустаана куттана дьиксинэ саныы өр олордо. Онтон чаһытын көрбүтэ бириэмэ ырааппыт, үлэ чааһа бүппүт. Ол да иһин техническэй секретарь кыыс бэчээттээн табыгыратар тыаһа уурайан, дьиэ иһэ нуурайа чуумпурбут курдук буолла. Иккис сарсыныгар эрдэ үлэ чааһа саҕаланыытыгар Ньургустаана Доҕойдооноп кабинетыгар киирэн кэллэ, дорооболоһо тута бааччы эттэ. Бырастыы гын, Алексей Александрович өйдөөбөтөх, санаабатах өттүбүттэн соһуччута бэрт буолан, мунан-тэнэн ыллым быһыылаах. Бюро туох диэн быһаарарын кытта сөбүлэһэбин. Кыыс дьоһуннук мичээрдээн, хаана-сиинэ кэйэн, дьүһүнэ ордук кэрэтийэн көһүннэ. Олус үчүгэй, сөбүлэһи, партийнай таһаҕаһы сүксүө диэн эрэнэ саныырым. Дьэ, олус үчүгэй, маладьыас, Доҕойдооно пүөрэ түстэ. Кистэлэҥинэн өссө биири этэрдээхпин. Ол тугуй? Кыыс эмиэ соһуйа соҕус иһиттэ. Сопхуос сорох коммунистарын кытары кэпсэппитим эйигин бэркэ сөбүлүүллэр. Кэпсэтии табыллыбытын быһыытынан боппуруоһу уталыппаппыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ сопхуос уон уопсай партийнай мунньаҕын ыытан эйигин секретарынан быыбардатыахпыт. Эҕэрдэлиибин. Доҕойдооном Ньургустаана сөбүлэҥин биэрбититтэн үөрэн, дуоһуйбуттуу мичээрдээтэ. Киэһэ үлэ кэнниттэн Ньургустаана дьиэтигэр өтөрүнэн буолбатахтык көтөҕүллэн үөрэн-көтөн кэллэ. Ийэтэ Даарыйа ону бэйэтэ иһигэр туспатык атыннык өйдөөтө. Туох диэн? Икки аҥытык. Бииринэн үлэтигэр хайҕаннаҕа сөбүлэттэҕэ, дьэ ол үчүгэй үөрүмүнэ Ама хайҕабылы ким сириэ баарай, иккиһинэн кыыһа син сааһырда эбээт, хайа 25-гэ сылдьар дии, кэргэҥҥэ тахсар кэмин өссө куоттарар даҕаны кутталланна диэххэ сөп. Аны кэргэҥҥэ тахсыы уруккутааҕар атын буолан турар, кыргыттар 18 саастарын туолаат да эргэ тахса охсон, быыстала суох сыбаайбалыыллар, баҕар кыыспар сөптөөх киһи көстөн эрэрэ буолуо. Оо, күтүөт көһөннөр миэхэ туохха да тэҥэ суох үөрүү буолуо этэ. Оҕом барахсан кэргэннэнэн, мин сиэннэниим, кэргэннэнниин, мин сиэннэниим, хайдахтаах курдук үөрүү-көтүү, дьол-соргу буолуо этэй? Оҕом барахсан күҥҥэ көрбүтүм дьолум, үөрүүм кини эрэ. Били этэргэ дылы көрдөр хараҕым дьүккэтэ, көтүрдэр тииһим миилэтэ, сүрэҕим бытархата буолаахтаатаҕа эбээт. Дарья эмээхсин инньэ дии саныыр. Саныан да сөп буоллаҕа. Кини киэһэҥи аһылык кэнниттэн иһитин хомуйа сууйа сылдьар, кыыһа Ньургустаана тиэтэйэ саарайа аһаатта мунньахха бардым диэт элэс гынан хаалбыта. Эмээхсин дьиэтигэр соҕотоҕун сылдьан итинтэн сиэттэрэн ааспыт ыар күчүмэҕэй олоҕун эргитэ санаталыыр. Ол аайы кыыһыгар хараҕын харатыгар манньыйыыта, уйадыйыыта ордук күүһүрэн иһэр. Урукку олоҕун эргитэ санаатаҕына сүрэҕэ ыалдьар, ыгыта тутар, оттон кыыһын санаатаҕына сүрэҕэ үөрэр, улахан дьоллооҕунан ааҕынар. Бэс ыйа 1991 сыл этэ. Дарья фермаҕа ынахтарын ылан баран дьиэтигэр кэлэн сарсыардааҥҥы аһылыгы бэлэмнээри тэринэ сылдьар, үс саастаах уола утуйа сытар. Туох да, бу иэдээни, бу алдьархайы! Кэргэнэ Ньукулаас уолуйбут саҥата төлүтэ биэрэн таһыттан иһилиннэ. Даарыйа соһуйан чөрбөс гына түстэ, дьиибэргээтэ, түннүгүнэн көрдө. Нэһилиэк сэбиэтин сэкиритээрэ эдэр уол ыҥыыр атын тэһиинин туппутунан турара. Кини Ньукулааска туох да тохтоло суох тугу эрэ улуһуйбуттук кэпсиирэ. Ньукулаас секретарь уол хас саҥардаан ахсын тоҕо эрэ киһи бэлиэтиэн бэлиэтии көрүөн курдук дьикиҥниирэ дьиппиэнник туттара бэркиһии бэркиһээн дуо баран дуу тугу эрэ саҥараары гынан иһэн тохтуура. Дарья муодарҕаһан улааппыта. Түннүккэ сыста-сыста секретарь уол туох туһунан ити курдук дохсун үлүгэрдик кэпсиирин иһиллии сатаабыта. Партия районнааҕы комитетыттан телефонунан ити курдук эттилэр. Тоҕус чааска совет кэнсэлээрийэтигэр мунньустабыт. Секретарь уол атын үрдүгэр хапсаҕайдыы олоро түспүтэ да, аттара сэриинэн түһэ түһэрбитэ. Туйаҕын тыаһа хаппыт буорга киһи куйаҕата күүрүөхтүк чыбырхаан ылаат, сонно тута сүтэн хаалбыта. Ньукулаас уолу батыһа көрөн тугу эрэ саныырдыы дьиппиэрэн турбута. Хайыппыт маһа аттыгар ыһылла сытара, сүгэтэ чууркаҕа батара охсуллан турара. Кини оһоҕотторо бэлэмнээбит маһын хомуйа барбакка дьиэтин диэки хаампыта. Туох буолбутуй? Дарья алаадьы оҥороору мэһэйбит тиэстэлээн мискэтин туппутунан туран ыйыппыта. Сэгэриэм, иэдээн буолбут. Ньукулаас кэргэммин куттаабатарбын ханнык диэбиттии оргууй сэрэнэн эппитэ. Тыый, Дарья сүрэ мөҕөл гыммыта. Сэрии буолбут. Гитлер сэриинэн түспүт. Ньукулаас ити тылларын бэркэ ыарырҕата-ыарырҕата эппитэ. Дарья уолуйбута, алдьархайдаах өлүү-сүтүү ааҥнаабытын таайан дьигис гыммыта, саҥа аллайаары гынан иһэн уолуйуута күүһүттэн бөтүбэрдэрбитэ. Тыый, бу иэдээний диэн кини нэһиилэ ботугураабыта. Ньукулаас оронугар саҥата суох сөҥ түһэн табахтыы олорбута. Дарья бу саҥата суох санаарҕааһын им-дьимигэр хаһан даҕаны буолбатах алдьархайы хайыы-үйэ сүрэҕэ таайан тымныы муустаах уунан саба ыстарбыт курдук этэ дьар гына түспүтэ. Кини эмиэ тылыттан маппыта. Сарсыарда буолан оһохторо оттулла илигэ. Аанай-туонай аймалҕантан Ньукулаастаах Дарья дууһалара долгуйбута, сүрэхтэрэ ытаабыта. Кинилэргэ бэл сайын көҕөрөн турар кэрэтэ мүөттээх дыргыл сыта, сылаас чаҕыл күнэ кэрэ куоластаах кэҕэтэ, кэҕэтин саҥата күндү күөмэйдээх күөрэгэйин ырыата барыта өлбөөдүйбүтэ. Саҥата суох ньим баран олорон Ньукулаас өйүгэр бииртэн биир санаалар киирэн иһэллэрэ. Ийэ дойдубутугар фашистскай Германия сэриинэн тоҕо ааҥнаан киирбит, хайыы-үйэ кыраныыссаны туораабыт, куораттары, дэриэбинэлэри уотунан умаппыт. Гитлер сэриилэрэ Арҕааҥҥы Европаны атыйахтаах уу курдук аймаабыттара, кыыллыйбыт фашистар тугу даҕаны кэрэйбэттэрэ, харыстаабаттара, үлтү урусхаллыыллара, тоҕо тэпсэллэрэ, иллээхтик-эйэлээхтик олорор буруйа айыыта суох нэһилиэнньэ кыа хаанынан халыталлара, барыта ынырыктаах сурах буолан иһиллэрэ. Аны биһиги советскай ийэ сирбит алдьархайдаах уот сэрии кутаатыгар умса анньылыннаҕа. Оо, саныахха тугун ыарай, ынырыгай дии олорбута. Дарья саҕаламмыт сэрии иэнэ суох иэдээни аана суох алдьархайы аҕаларын санаан эмиэ букатын хом түһэн тугу да гынарын букатын умнан сукуйан турбута, алаадьы оҥороору бэлэмнээбит тиэстэлээх миискэтэ остуолга туран хаалбыта. Ньукулаас аһаҕас аанынан бөһүөлэги одуулаһара. Бу кини тэрийбит колхуоһун дьоно урут тус-туһунан алаастарга бытанан олорбут саха ыаллара биир сиргэ түмсэн, бөһүөлэк тутан, манна аҕыйах сыл иһигэр хонтуора, дьиэ, кулууп, ыскалаат, массыына сарайа аныгылыы бөдөҥ хотон баар буолбуттара. Быйыл сайыҥҥыттан оскуола тутуохтаахтара маһын бэлэмнээбиттэрэ. Аны күһүн манна начальнай оскуоланы аһарга былаанныыллара. Ынах сүөһү, сылгы үөрдээн, ханыылаан үөскээн тэнийэн иһэллэрэ. Тыаны солоон, хонууну тиэрэн бурдук ыһаллара. Холкуостаахтар көлөһүннэрин күнүгэр эти арыыны, бурдугу, харчыны ботуччу үллэстэллэрэ. Колхуос инникитин өссө үүнэр-сайдар кэскиллэрин туһунан Ньукулаас элбэҕи саныыра, былаанныыра. Сэрии буолбут сураҕа иһиллэрин кытта тута бөһүөлэк бүтүн сопхуос үрдүнэн айманыы, сүпсүлгэн буола түспүтэ. Армияҕа барарга колхоз талыы дьоно, биригэдьиирдэр, фирма сэбиэдиссэйэ, буҕаалтар, сылгыһыттар, булчуттар, хонуу, тутуу үлэһиттэрэ бука бары бэбиэскэлэммиттэрэ. Саастарынан кырдьаҕастартан уонна доруобуйаларынан мөлтөхтөртөн ураты колхозтаах эр дьоннор бука бары барар буолбуттара. Арай колхоз председателэ Ньукулаас Сандаарап боруонньалаах буолан армияҕа ыҥырыллыытыттан босхоломмут үһү диэн кэпсэтэллэрэ. Армияҕа барааччылары Атаарыыга, быраһаайдаһыыга кылгас эрээри долгутуулаах миитин буолбута. Маҥнайгы тылы колхоз бэрэссэдээтэлэ Ньукулаас Сандаарап саҕалаабыта. Кини фроҥҥа да барааччылар, тыылга да хаалааччылар хара кырыыстаах өстөөҕү хампарытар туһугар биир сыалы тутуһуохпут диэбитэ. Туһулу биир сылы туһулуохпут диэбитэ. Дарья кэргэнэ тыл этэрин истэн көрөн турбатаҕа буоллар букатын билиэ суох эбит, олох атыннык кубулуйан уларыйан хаалбыт этэ. Кини урут бүтэҥи куоластаах, тохтоон хаала-хаала бытааннык сааһылаан саҥарар буолара, оттон бүгүн сүрдээх хатаннык, эрчимнээхтик ис-иһиттэн абаран-сатаран туран эҥсэлитэн, уордаахтык, кылыннаахтык эппитэ. Урут тыл этэригэр хаһан даҕаны илиитинэн далбаатаабат бэйэтэ Бүгүн салгыны үүт-үкчү саабылынан быһыта охсон эрэр курдук силэйэ далайталаабыта. Кини көрүҥнүүн, туттардыын-хаптардыын уларыйбыт этэ. Сэрэйэ тыйыһыра уоруһуйбут, хараҕа уоттаммыт, туттара-хаптара хаамара-сиимэрэ аһары сыыдамсыйбыт этэ. Барааччылар ботуоҥкаларын көхсүлэригэр сүкпүттэрэ, ыҥыыр аттарыгар сып-сып хапсаҕайдык олоро түспүттэрэ уонна аарыма суон мастан чочуллубут үс саһаан үрдүктээх икки былаас былас суоннаах сахалыы оһуордаах ойуулаах саха буойуннар охтоохтон охтуман саалаахтан самныман кыайынан эргиллиҥ диэн оҥо быһыллан суруллубут алгыстаах баараҕай сэргэни Ньукулаас Сандааровы батыспытынан аттарын миинэ сылдьан эргийбиттэрэ. Ити аата төрөөбүт ийэ буордарын кытта быраһаайдаһыы, кыайыынан тыыннаах эргиллэн кэлиэм диэн кэриэс санааны хаалларыы этэ. Онтон тиэтэлинэн оройуон киинигэр барар суол устун ойута турбуттара. Кэннилэриттэн буор өрө күүдээрийбитэ. Күдээрийбитэ. Мин кинилэри атаарсабын диэн Ньукулаас ыҥыыр ат үрдүгэр олоро түһээт түөрт атах түһэрбитэ. Мустубут дьон кинилэри харахтарыттан сүтэриэхтэригэр диэри батыһа көрөн турбуттара. Дарья сэрии иэдээниттэн өйө-санаата айманан, утуйар уута көтөн хараҕын симпэккэ сыттаҕына түүн Ньукулаас кэлбитэ. Көҥүл өттүбүнэн армияҕа барар буоллум, эйэни кытта быраһаайдаһа кэллим, диэн соһутан сүрэҕин хайыппыта. Кинини уонна уолун батыһыннаран төрөөбүт алааһыгар арыы толооҥҥо бара сылдьыбыттара, аҕатын өтөҕөр уот оттон аһаабыттара. Сэрии буоллаҕын сайын умайар уот кураан үүрэр сут буолбута. Колхозка үлэһит илиинэн кырдьаҕас оҕонньоттор дьахталлар оҕолор хаалбыттара. Атын оройуоҥҥа үрэх баһыгар көһөн оттообуттара, онно күһүн сүөһүлэрин кыстата үүрбүттэрэ. Дарья колхоз биир төһүү үлэһитэ буоларынан ынах сүөһүнү көрсүһэ, кыстыга атаарыга атаарыһа барсыбыта. Ким даҕаны олорботох, суор кыланар үрэҕин баһыгар көһөн күккүрээн тиийэннэр, бэрт ыксалынан саҥа хотон кыстык балаҕан туттубуттара. Үлэһит илии тиийбэтэ, Дарья икки-үс киһи үлэтин үлэлиирэ, ыанньыксыттыыра, ынахтарын аһатара, ноһуом ыраастыыра, ойбон алларара, сүөһүтүн уулатара, от тиэйсэрэ, оттук маһы бэлэмнэһэрэ, түүнү утуйбакка олорон куобах тириитин имитэрэ. Кыһыл армия буойуттарыгар итии таҥас тигэрэ, нуорма бурдук ханна тиийиэй, ас олус кэмчитэ, бутугаһынан үссэнэн аччык аҥардаах сылдьаллара. Балаҕаннара тымныытыттан, аһылыктара куһаҕаныттан уола чыычаах улаханнык ыалдьыбыта, өрүһүйэргэ эмп-томп суоҕа. Ыалдьыбыта үһүс түүнүгэр ийэтин илиитигэр көмүс чыычааҕын сүрэҕэ тэппэт буолбута, этэ тымныйан барбыта. Ийэ барахсан оҕотун аһыытыгар көхсө кыараан, сүрэҕэ-быара ыалдьан, эттиин-хаанныын эймэнийэн, дууһата тумнастан хараҕын уутугар мунан, бэйэтэ нэһиилэ сыккырыы тыын ордубута. Ол сордонон муҥнанан олордоҕуна аны сэрии уоттаах фронуттан кэргэниҥ кыргыһыы хонуутугар сураҕа суох сүттэ диэн үс муннуктаах урук кэлэн букатын буораппыта. Даарыйа эрэйдээх оҕотун уонна кэргэнин аһыытыгар ытаан-ытаан күүһэ эстэн, сылбата быстан, оронуттан кыайан турбат буолбута, дьүөгэлэрин көрүүтүгэр харайыытыгар киирбитэ. Дьоннорун көрүүтүн харайыытынан көрүүтүнэн харайыытынан санаатын көтөҕүүлэринэн арыый да буолан кэм даҕаны үлэҕэ-хамнаска кыттан тэмтэҥнээн сырыттаҕына кэргэнэ Ньукулаастан сурук кэлбитэ. Ыараханнык бааһыран госпитальга эмтэнэн саҥардыыттан бэттэх өйдөнөн-төйдөнөн хамсыыр-имсиир буолан эрэбин диэбит. Сүппүтэ көстөн Даарыйа үөрүүтүгэр атаҕа сири билбэт буолбута, санааҕа-онооҕо түһэ сылдьар чэпчээбитэ, күүһүгэр күүс эбиллибитэ, дьүһүнэ тупса, санаата кэҥии, тутта сылдьара сыыдамсыйа түспүтэ. Эһиилгитигэр сут-кураан ордук суостаахтык сатыылаабыта, көлөһүн төлөбүрүгэр дохуот суоҕа, аас-туор олох ааҥнаабыта, сэрии ордук күүһүрбүтэ, уһаабыта. Ньукулаас госпитальга уһуннук сытан эмтэнэн, үтүөрэн баран иккистээн фроҥҥа тиийэн уоттаах охсуһуу инники кирбиитигэр сэриилэһэ сылдьара. Кыайыы буолан, сэрии бүтэн, Ньукулаас Сандаарап дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Даарыйа ыанньыксытынан, оттон Ньукулаас хонуу үлэтигэр биригэдьииринэн үлэлииллэрэ. Сэрии кэнниттэн иккис сылларыгар Сандаараптаах кыыс оҕоломмуттара. Ол Ньургустаана этэ. Фронтовик аҕа күн күбэй ийэ дьоллоро, үөрүүлэрэ күннэтэ тахсыыта кыыстара буолбута. Сэрии суоһун Һут-кураан, ыарын, кыайбыт, иллээх-эйэлээх кэргэннилэр туох баар кыһамньыларын оҕолоро үөрэхтээх киһи буоларыгар биэрбиттэрэ. Аҕа, ийэ кыһамньыта, көмөтө, өйөөһүнэ баар буолан Ньургустаан үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ. Ньукулаас барахсан кыыһа үөрэҕин бүтэрэр сылыгар сэриигэ улаханнык бааһырыытын арҕаната эмискэ күүскэ көбөн өлөөхтөөбүтэ. Оттон Дарья бастаан холкуоска, онтон сопхуоска үйэтин саҕан тухары ыанньыксытынан үлэлээн, бочуот хайҕал бөҕөҕө сылдьан сааһа кэлэн пенсияҕа тахсан кыыһын кытта нус-хас олороору бу кэлэн сырыттаҕа. Кини эмиэ үгүс элбэх атын дьахталлар курдук ыар, күчүмэҕэй, эриирдээх-мускуурдаах, үөрүүлээх, хомолтолоох олоҕу олорбут үлэ, киһи буолуу үөрүүтүн-көтүүтүн этинэн-хаанынан билбит киһи буолар. Олох диэн үлэ, үлэ диэн олох. Инньэ диэн санаанан үйэлээх сааһын моҥоон эрдэҕэ. Кыыһа ити курдук бу киэһэ дьикти бэйэлээхтик үөрэн-көтөн кэлбитин ийэ таайа сатыыр да кыайан тобулбата, күүтэр-көһүтэр биһирэмҥэ эрэллээх хаалла. Оттон Ньургустаана саҥа атын үлэҕэ уларыйан эрэрин туһунан ийэтигэр билигин кэпсии барбатаҕа. Билигин эрдэ баҕар секретарынан талыахтара суоҕа диэн кэтэмэхтик санаан туттунара. Дарья дьиэ иһинээҕи иппэй-туппай үлэтин бүтэрээт, тэлгэһэҕэ тахсан киэһээҥҥи салгыҥҥа сөрүүкүү лааппы маска олордо, күн хайыы-үйэ киирбитэ, кини киирбит сиринэн халлаан эҥийэтэ ыыс араҕас өҥнөммүтэ. Үөһэ чараас, ньалаха былыттар саҥаттан саҥа санаалары арыйардыы оргууйдук усталлара. Үсүһэ. Кубалаах сопхуос уопсай партийнай мунньаҕар Доҕойдооно бэйэтэ кыттыан ылбыта. Аракыон Бүрүөтун аатыттан кини рекомендациятынан партийнай комитет секретарынан Сандарова биир санаанан талыллыбыта. Ньургустаана ол киэһэ дьиэтигэр оройуон киинигэр хойутаан түүн кэлбитэ. Ийэтэ утуйбут этэ, остуолга бэлэмнээбит аһы Тыаһа-ууһа суох аһаабыта итиэннэ утуйаары оронугар сыппыта. Утуйуоҕун баҕаран хараҕын быһа симэн сатыыр да уута кэлбэт. Сотору көһөллөр. Минньигэстик ыксары утуйа сытар ийэтин сүпсүгүрдүмээри киниэхэ тугу даҕаны кэпсээбэтэҕэ. Сопхуоска тиийээт партийнай үлэни туохтан саҕалыахтааҕын санаатаҕына өйүгэр бииртэн биир санаалар тиһигин быспакка киирэн иһэллэрэ. Сурунар, бэлиэтэнэр ордук буолуо эбит. Онно сопхуоска тиийдэхпинэ сурук суруйуохтааҕар, бэлиэтэниэхтээҕэр суһуохпун даҕаны тараанар соло суох соло булуом суоҕа. Ити санааттан Ньургустаана ойон турда, остуол лаампатын уматта, блокнотун ылан ыраас, үчүгэй арылхай буочарынан түргэнник суруйан тыбыырытта. Кини бэлиэтэннэ. Бастакытынан коммунистар ханнык ханнык баһылыыр-көһүлүүр үлэҕэ сылдьалларын быһаарарга, иккиһинэн кинилэри кытта биирдиилээн сэһэргэһэргэ, үлэлэрин-хамнастарын үөрэтэргэ, үсүһүнэн сопхуос экономикатын кытта сиһилии билсэргэ. Ити курдук кини блокнот тугар үс сирэйи бүтэрэ оҕуста. Онтон уотун умуруорунан утуйардыы туттан сыттыгар төбөтүн хам ууран суорҕанын бүрүнэ тардынан хараҕын быһа симэн сытта. Утуйуохха диэн сыта сатаата да син биир өйүгэр бииртэн биир санаалар утум-ситим солбуһан киирэн иһэллэр. Ол санаалар ухханнарыгар бэйэтэ даҕаны бас бэринэн иһэргэ дылы кыайан туттуммата. Уута ордук көтөн хаалла. Ити санаалар барыта наадалаахтар ээ, умнуллан хаалыахтара суоҕа дуо, сарсын барытын ити билиҥҥитин курдук саас-сааһынан өйдөөн кэлиэм дуо, арааһа дьэ саарбах, кэбис, тутатына бэлиэтэниэххэ. Оронугар олоро түстэ, остуоллааҕы электрическэй лаампатын уматынна, блокнотугар сурулаччы суруйан истэ. Туох ханнык иннинэ партийнай комитет сыл аҥаардааҕы ол аата быйылгы сыл бүтүөр диэри үлэтин былаанын ыйдарынан, кварталларынан арааран, үчүгэйдик ырыҥалаан, комитет чилиэннэрин кытта сүбэлэһэн оҥоруохтаахпын. Ол былааны кытаанахтык тутуһан үлэлиэх тустаахпын. Кини комитет пленумун уураахтарыгар олоҕуран сопхуос сыл аҥаардаах үлэтин-хамнаһын дьүүллэһиэххэ. Оннук. Дакылаатчытынан сопхуос директора Доргуев буолуохтаах. Мунньаҕы сатаан бэлэмнээтэххэ, тэрийдэххэ дьон тыла-өһө өһүлүннэҕинэ кэпсэтии онно күөстүү оргуйуохтаах. Адьас ити курдук саҕалыахха. Уонна Уонна Ньургустаана туох санаалар көтөн түспүттэрин мүччү туппакка барытын бэлиэтээн истэ. Төһө уһуннук олорбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Сайыҥҥы үрүҥ түүн кынаттаах курдук сандаарбытынан суһумнаан, хайы-үйэ ааһа оҕуста, сарсыарда буолан халлаан чаҕылыйа сырдаата. Илин халлаан иититтэн күн күндээрэ ойон таҕыста. Ньургустаана утуйбатаҕыттан санааҕа санааҕа түһүөхтээх, хата ис сүрэҕиттэн долгуйа дуоһуйан, холкутуйан орунугар иттэнэ түһэн сытта. Дарья үгэһинэн сарсыарда эрдэ турбута. Хос аанынан кыыһын өҥөйөн көрбүт арай Ньургустаана мичээрдии сытара сирэйэ-хараҕа сэргэҕэ дьэ дьикти дии. Тоҕо бачча эрдэ кинини уһугунна уонна өссө күлэ-үөрэ сытарый? Ийэ саныы биэрдэ, дьиибэргээтэ. Кини кыыһыттан тоҕо маннык манныгын сонурҕаан билээри хос иһигэр оргууй тыаһа суох киирэн кэллэ итиэннэ сонурҕаабыт санаатын ыйытаары гынан эрдэҕинэ Ньургустаана бэйэтэ урутаата. Ийээ, мин эйигин соһутардаахпын. Баай, ол тугунан? Мин саҥа үлэҕэ ананным, Ньургустаана эргиллэн өттүгэстии түһэн аҥар илиитинэн тоҕонохтонон сыҥааҕыттан өйөннө. Онно эн эмиэ барсаҕын, көһөр буоллубут. Көһөр буоллубут даа, Дарья кырдьык даҕаны соһуйа өмүрэ иһиттэ. Эмискэччитэ да бэрдэ, манна кыыһа саҥа үлэҕэ ананан көһөн кэлбиттэрэ иккис сыл эрэ буолла эбээт. Атын үлэҕэ анаммыт эмиэ көһөр буолбуппут хайдах-хайдаҕай? Биһиги түптээх олоҕу олорбот кыыһым эдэр Сааһыттан дуоспуруннаах үлэни үлэлээбэт бииртэн биир үлэҕэ көтө сылдьыыһы дуу хайдаҕый? Ийэ соччо биһирии истибэтэх быһыынан кыыһын көрбөхтүүр тоҕо эмискэччитэй дии саныыр. Ньургустаана ийэтин туттунуутуттан дьүһүнүттэн өтө сэрэйдэ. Ийээ, эн соһуйума, миигин атын үлэҕэ бэйэбит сопхуоспутугар Кубалаахха парком секретарынан ыыттылар. Бэҕэһээ киэһэ быыбардаатылар. Эн биһиги Эн биһиги көһөбүт, Ньургустаан сибилигин аҕай хомуна охсон көһөөрү гыммыт киһилии оронуттан ойон турда уонна эйэҕэстик истиҥник тапталлаахтык ийэтигэр бокуойа суох күлэ-күлэ күлэ-сала үөрэ-көтө кэпсээтэ. Эн күлүөхтээххин, үөрүөхтээххин, оттон мин ол тоҕо туох иһин уолуйуох, соһуйуох, бэркиһиэх тустаахпыный оҕоккоом диэн Дарио хата улаханнык үөрэ истибит быһыынан хоруйдаата. Ийэ Кырдьык даҕаны саамай сөптөөҕүн этиэн эттэҕэ. Бүтүн советскай дойду үрдүнэн эрэ буолбакка, ол иһигэр Саха сиригэр кытта государственнай диэйэтэллэр, наука доктордара, профессордар, народнай артыыстар, үлэ геройдара, норуот хаһаайыстыбатын араас идэлээх, үтүөлээх үлэһиттэрэ, суруйааччы саха дьахталлара бааллар. Ону барытын Дария сөҕө-махтайа үөрэ-көтө истибитэ, билбитэ быданнаата. Кини ону Коммунистическай партия советскай былаас дьахтарга биэрбит субу дьиҥнээх дьоллорунан ааҕар. Оттон билигин кыыһа субу аҕай этэн-тыынан субуруппута киниэхэ ордук сөхтөрүүлээхтик иһилиннэ эбээт. Ол тугунан, ол кини да кыыһа Ньургустаана оройуон саамай бөдөҥ сопхуоһугар партийнай салайааччынан барар буолбут. Хайдахха дылыный? Дарья санаата итиннэ тохтоото. Кини санаатыгар бу кинилэр олохторугар чахчы улахан уларыйыы төбөтүгэр кыайан баппат сонун. Даа, кэрэхсэбиллээх, долгутуулаах сонун. Ийэ сүрэҕэ үөрэр, дууһата долгуйар, хараҕа тырымныы чаҕылыйар, сирэйэ сырдаан күлүм аллар. Ньургустаана баҕар ийэм сыыһа сөбүлэспэк сөбүлэспиккин биллэр, кыайбат үлэҕин ылыммыккын диэн сэмэлиэҕэ, санааҕа ноҕо түһүөҕэ диэн ытырыктата саныыра куттанара. Хата онтуката олох олорбут үлэ-хамнас аһыытын ньулуунун билбит ийэ сэмэлии суҥхалыы барыахтааҕар кыыһынан киэн тутунна. Кини Ньургустаананы үөрүүтүттэн ыга кууһан сыллаан ылла итиэннэ суһуоҕуттан нарыннык тапталлаахтык имэрийдэ. Кыыһыам, эн үлэҕэ барарыҥ миэхэ икки өттүнэн үөрүүлээх. Бииринэн эн үлэҕэ сириллибэтэххин, өссө өрө таһаарыллыбыккын баҕар үүнэр үрдүүр төлкөлөөх буолуоҥ. Иккиһинэн мин бэйэлээх бэйэм сопхуоспар үйэлээх сааспын биэрбит төрүт модьоҕобор тиийэр буолбуппун, дьонум-сэргэм дьүөгэлэрим ортолоругар олорор сылдьар дьолломмуппун. Саныахха хайдах курдук үчүгэй. Эгэ эрэ үөрүүнү кытта көһөн буоллаҕа дии. Ийэ уонна кыыс ыга куустуһан ыла-ыла уун-утары сирэй сирдэрин көрсөн кэбиһэ-кэбиһэ үөрэ-көтө турдулар. Кинилэр мэлдьи олус иллээхтэр. Кыыс ийэтин күлүгүн быһа хаампат, оттон ийэ туох баар бүттүүн кыыһыгар эрэ. Ийэлэр бары ийэлэр сүрэхтэрэ оҕолоругар буолаахтаатаҕа. Төрдүс. Сандарова Кубалаах сопхуоска үлэлии тахсаатаан бастаан урукку секретартан парком дьыалатын туппута. Сыл иккис аҥаарынааҕы үлэ былаанын билсиһэн көрөн баран астымматаҕа. Боппуруоһа элбэҕэ бэрт эбит, уларытыы киллэрдэххэ сатаныыһы дии санаабыта. Туох ханнык иннинэ сопхуос директорын көрсөөрү күнү быһа кэтэһэ сатаабыта да, Доргуйап сарсыарда эрдэттэн ыраах учаастакка барбыт буолан туох даҕаны тахсыбатаҕа. Көрүнньүк кэтэһэ сатаан Баран, культура дьиэтигэр көрдөрөн агитация хайдах тэриллибитин билсэ баран истэ. Аара уулуссаҕа Доргуйап механик, тракторист Дайыыл Дарбааһабы кытта кэпсэтэ туралларыгар түбэһэ түстэ. «Оо, Ньургустаана Ньукулаевна дорообо!» Дарбааһап утары хааман кэлэн маныйан илии тутуһан дорооболосто. Аҕала хатыы-хатыы мичээрдээтэ. Онтон Сантарова Доргуйабы кытта дорооболоһон эрдэҕинэ Дарбаайап Доргуйапка кылап гынан хараҕынан үөннээхтик имнэннэ, ол имнэнэн туспа ис хоһоонноох, сэнээһин суолталаах быһыылааҕа. Афанасий Романович, эн биһиги көрсөн олохтоохтук кэпсэтиэ этибит, диэтэ Ньургустаана. Оннук этэ, кырдьык даҕаны мин директор эн саҥа паркомун оттоон, сэһэргэһэрбит наада, мин мэлдьи бэлэммин, Доргуйап парком секрет. Саҥа секретарь аныаха диэри тоҕом кинини кытта көрсө илигин хомнуу саныыр курдук этэн таһаарда. Ньургустаана курус гына түстэ. Доргуйа бэйэтэ көрсүбэккэ, мүччү-хаччы туттара сылдьан баран аны Ньургустаананы сэмэлиэх курдук этэн таһаарда. Сандарова сөбүлүү санаабата. Тугу эрэ этээри гынан иһэн ханнан хаалла. Доргуйап Ньургустаана санаата оонньообутун өтө көрдө быһыылаах сонньуйан баран куолаһын уларытта. Биһиги үлэбит итинник кабинекка олорон тахсар буоллахпытына хайдах даҕаны элбэх отделениелаах, үгүс салаа хаһаайыстыбалаах сопхуоһу кыайан салайбаккын. Ньургустаана Николаевна биһиги курдук бөдөҥ сопхуоһу салайыы диэн хайдаҕын бэйэҕинэн билиэҥ, билиэҕиҥ, Доргуйап чаһытын көрдө. Биһиги аны биир чааһынан көрсүһүөх. Сөп, диэтэ Ньургустаана уонна тоҥхох гынаат культура дьиэтин диэки ааһа турда. Саҥа секретарь бэтиэхэлээх баҕайытык Дайыыл Дарбааһап тииһин быыһынан күлэн саһыгыратта. Эдэр ньулдьаҕыйын салайар үлэҕэ уопута үөрүйэҕэ суоҕун билиммэт быһыылаах. Биһиги курдук сопхуоһу салайыы ыараханын тулуйуом, эчэйиэм суоҕа дии саныыр бэйэккэтэ дуу, Доргуйап сэниир куолаһа иһилиннэ. Булан-булан аата парком секретарынан ыыппыттар, үүт-үкчү тыһаҕаһы көлүйбүккэ дылы. Дайыыл эмиэ эҕэлээхтик күлэ, күлэн саһыгыраан бэлэһин тарбаата. Дьэ кырдьык уот харахха эттин, Доргуйап күлэн ымаҥнаата. Буолар да эбит, партийнай салайааччы кыысчаан. Ол кэриэтэ урукку секретарбыт Ноҥноруудап оҕонньор дьүһүнүнэн-бодотунан маҕан даҕаны баттаҕынан быдан астык этэ. Дарбаһап кэлин тылларын бигэргэтэн ордук сөҥнүк тардыылаахтык саҥаллайда. Онтон тохтуу түһэн баран эмиэ үөннээх баайдык сыыбырҕаата. Арай ити кыыс биир ураты үчүгэйдээх. Ол тугунан доргуйап тута сэҥээрдэ. Кырасаабысса, дьүһүнэ кэрэтэ, быһыыта-таһаата куппут курдук үчүгэйэ, талыы-талба кийиит. Дарбааһап кылап-халап көрөн баран кинилэртэн тэйэн эрэ сандаараны одууласта. Тиэхээн эбис эн таба таайыгаскын даҕаны ити кырасаабыссаҕа биһиги холостуой уолаттарбыт киирэн бараллара буолуо диэн доргуйап күлэн саһыгыраата. Кини үрдүк кыратык соноон эрэр, ол эрээри сааһын күөгэйэр күнүгэр сылдьар киһи хара бараан гынан баран тупсаҕай ис киирбэх сирэйдээх чанчыгын баттаҕар дьыл-күн бэлиэтии хайыы-үйэ хаалларан эрэрэ биллэрэ. Ыраастык таҥнар, ойуулаах сорочканы өҥнөөх хаалтыы таптаан кэтээччи. Кэпсэтэр киһитин тонолуппакка өтөрү-батары көрөн ыгылытааччы, бэйэтин сыанатын билинэрдик туттааччы. Ити билигин парком саҥа секретарын астыммакка бэйэтигэр тиэрдэ сыаналаабакка түһэрэ аһаҕастык амныалыы амныалыы турар. Ааспыт партийнай мунньахха Сандаараба секретарынан талыллыбытын иһигэр сөбүлээбэтэҕэ да утарылаһартан туттуммута саҥата суох хаалбыта. Хайдах үлэлиирин дьыл-күн көрдөрүө диэн кэтэх санаа кэтэх санаабыта. Кини мөлтөх партийнай салайааччы ананна дии саныыра ол да иһин ити аһаҕастык этэ турдаҕа дии. Чахчыта, Дарбаайа бэйэтин этиитэ биһирэммититтэн тэптэн эмиэ күлэн алларастаата. Кини орто уҥуохтаах лэс курдук модьу көрүҥнээх нарын сирэйдээх кубаҕай хааннаах үөннээхтик көрбө харахтаах чобуо тыллаах-өстөөх мэлдьи албыннык мичээрдиир киһи. Үөннээҕи саҥараары гыннаҕына хараҕын араастаан көрөн турулуҥнатааччы. Кини куолуһут сирбит, сирбитэ-талбыта буолааччы, киириилээх-тахсыылаах киһи. Чахчыта, Дарбааб эмиэ күөн сыһыгыраата. Чахчыта, Дарбаанов эмиэ күлэн сыһыгыраат. Ньургустаан ити кэпсэтиини хайдах истиэй истиэй истибэтэ, тэйдэр тэйэн көстүбэт буолла. Өскөтүн кини бэйэтин туһунан туох дииллэрин истэрэ эбитэ буоллар, оо, хайдахтаах ыарахан санааҕа түһүө этэй. Ити аата кинини манна сөбүлээбэттэр, ахсарбаттар эбит буолан баран, директор бэйэтинэн уонна сопхуос биллэр-көстөр эппиэттээх үлэһитэ бэрт сабыдыаллаах чобуо киһи. Сандаараба анаммыт үлэтигэр харыс да саҥаны хардыылыы илигиттэн билгэ бэрдэ суоҕунан биллэн барда. Сарын санныбытыттан өйөһөн үлэлиэхпит диэн саамай эрэнэ саныыр сопхуос тутаах дьоннорун толкуйдара итинник буолан таҕыста. Ньургустаана Доргуевы Ньургустаана Доргуевы кытта кэпсэтиини хайдах туохтан ордук туох туһунан саҕалыырын өйүгэр сааһылыы иһэрэ. Ол иһэн кини Доҕойдоонобу кытта көрсүһэ киирэ сылдьыбытын саныы биэрдэ. Манна кэлээри сылдьан арахсыспат аргыс буолбут болокунуотун туппутунан киниэхэ кабинетыгар киирэн кэлбитэ. Онуоха райком секретара олоруох да бокуой биэрбэккэ утары хааман кэлбитэ, саҥа үлэтинэн эҕэрдэлээбитэ, ситиһиини баҕарбыта, илиитин ыга туппута, онон бүппүтэ. Дьиҥэ Сандаарова Доҕойдооноптон олохтоох сүбэ-ама, ыйыы-кэрдии кэс тылы истэр баҕалааҕа. Ону баара Доҕойдооноп кинилиин кэпсэтэригэр мүнүүтэҕэ даҕаны солото суоҕун курдук буолан тахсыбыта. Ньургустаанаҕа хайдах эрэ кыратык хом түһүү санааны хаалларбыта. Ол хом түһүү санаата киниэхэ бу түгэҥҥэ ордук биллибитэ. Сопхуос хонтуоратыгар тиийэн бэйэтин кабинетыгар киириитигэр кини Доргуевтыын кэпсэтэр санаата сааһыланна. Ньургустаананы Доргуев сүр эйэҕэстик көрүстэ. Ньургустаана Ньукулаевна, бырастыы гын санааҕар тутума мин буруйдаахпын хайы-үйэ көрсүөх, сопхуоспут үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтиэх баара, ону тохтоло суох учаастактан учаастакка бара-кэлэ сылдьан хааллым. Ньургустаана Ньукулаевна, бастаан эйиэхэ хаһаайыстыбабытын туругун билиһиннэриим. Доргуйа бэйэҕэ сыстаҕас ньылбаххай баҕайытык сэһэргэһиини бэйэтинэн саҕалаата, кини сопхуос билиҥҥи туругун уонна кэскиллээх былааннарын туһунан кэпсээн истэ. Сандара болҕомтолоохтук истэн олордо. Кини партия оройуоннааҕы комитетын инструкторынан үлэлии сылдьан, Кубалаах сопхуос балаһыанньатын сүнньүнэн билэрэ, онон кинини билигин ордук сопхуос экономикатын проблемалара, сопхуос инники сайдыытыгар саамай сүрүн, кэскиллээх, тутаах дьаһаллары олоххо киллэрэн боппуруостара киллэрии боппуруостара ордук сонурҕаталлара. Кылаабынайа, проблемалаах дьаһаллары олохтуур тустарынан кэпсэтэр санаалаах олороро. Доргуйап тохтоло суох аҥардастыы кэпсээн иһэрэ сопхуоска өр сыллар усталарыгар үлэлээбит буолан, хаһаайыстыба туругун, дьонун-сэргэтин ымпыктаан-чымпыктаан куһаҕана суохтук билэрэ. Сандаарова саҥа үлэҕэ кэлбит киһи быһыытынан директор тоҕо-хоро кэпсиир үгүс элбэх дойҕохтоох сэһэниттэн толкуйдаан, ыарыҥнатан, ырыҥалаан көрөн баран били этэргэ дылы сөҥөрдөн сүөгэйин холбуйан ылар санаалааҕа. Аһаҕас түннүгүнэн киирэр сөрүүн салгын бириэмэ ырааппытын санатара, сопхуос хонтуоратын иһэ тыас иһиллибэттии чуумпута, арай Доргуйап уонна Сандаарова кэпсэтэр саҥалар эрэ иһиллэрэ. Кэмниэ кэнэҕэс Доргуйап түннүк арааматын сабар тыаһа кэпсэтии бүппүтүн биллэрбитэ. Күн киирэн эрэрэ, халлааҥҥа киэһээҥҥи сарыал кытара кыыһара сылаас сииктээх салгын ил гынан ылар, тыал биллэр-биллибэттик сайа охсор. Кыыспыт халлаан улам Кыыспыт халлаан улам көҕөрө тунаарар. Сандаарова дьиэтигэр баран иһэр. Бу киэһэ Доргуйаптыын кэпсэтииттэн кини дуоһуйууну, санаа астыныытын кыайан ылбатаҕа. Кэпсэтии бүтүннүүтэ сопхуос хаһаайыстыбатын туругун уонна туругун кытта билсиһии эрэ курдук буолан тахсыбыта. Оттон сопхуос өрө көтөҕүллүүтүгэр төһүү буолар боппуруос маннык диэн кыайан арыллыбатаҕа. Доргуйап производственнай былааннар туолууларын ааһан иһэр үлэлэр барыыларын түөһэн тахсыбыта. Ньургустаан санаата үтүрүттэрэн бытарыйан хаалбыта. Кини хара маҥнайгыттан ону олохтуохха, манныгы быһаарыахха диэн этэн туруоран барарыттан туттуммута. Өйүгэр-санаатыгар саҥа саҕахтары арыйыы саҥаны олохтооһун киирэллэр гынан баран, быраапсайдык түстээхтик олохтуур туһугар үөрэтии, ырытыы, бары өттүн толкуйдааһын наадата. Ньургустаана дьиэтигэр тиийэн ийэтэ Даарыйалыын күннээҕи сонуннары кэпсэтэн баран утуйаары сыппыта. Сопхуос сайдыытын кэскилин туһунан санаа түүн өргө диэри кинини утуппатаҕа. Бэһис. Аҕыйах хоноот партия оройуоннааҕы комитетын пленума буолла. Пленумҥа райком бастакы секретаря Доҕойдоонов пятилеткатааҕы былаан туолуутун туругун туһунан дакылаат оҥордо. Дакылаакка тэрийэр партийнай маассабай үлэ киэҥник ырытылынна, онтон салгыы дакылаатчык хаһаайыстыбаннай үлэ туругар государственнай былааннар туолууларыгар тохтоото. Хаалыылаахтары үгүстүк сирэй ааттаталаан сытыытык кириитикэлээтэ. Ордук хаалан иһээччилэр ахсааннарыгар Кубалаах сопхуос элбэхтик ахтылынна. Государственнай былааны толоруу үгүс көрүҥнэригэр үүт, эт ылыытыгар, сүөһү иитиитигэр былааны толорботоҕо сыллата улахан ночооттоохтук үлэлиирэ омсолоох көрдөрүү холобурун быһыытынан сыаналанна. Ол курдук Кубалаах сопхуос салалтата паркомара Рабочкома комсомольскай тэрилтэтэ пятилетка сорудахтын толорууга улаханнык доҕолоҥнообут, оройуон биир саамай хааллаах хаһаайыстыбата буолан таҕыста. Туһааннаах салайааччылар истэн олордохторуна иҥэн-тоҥон сытыытык итэҕэһи ыйыы буолла. Сатахха Доҕойдооноп Кубалаах сопхуоһу кириитикэлээн этэригэр хайаан да Доргуйап уонна Сандаарова диэн икки сып-сытыытык анаан көрөн ылаттыыр. Ньургустаана Кубалаах сопхуос итэҕэстэрин туһунан Доҕойдоонум хас этиитин ахсын иннинэн тэһитэ астаран эрэр курдук быһа дьигиҥнии олордо. Кини төһө да бэрт соторутааҕыттан ыла парком секретара буолбутун да иһин, сопхуос Хаалан иһиитигэр хайдах эрэ бэйэтин буруйдааҕын ылынара, тоҕо туохтан оннугун бэйэтэ, бэйэтэ да өйдөөбөт. Дьиҥэ, маннык киэҥ ыҥырыылаах мунньахха Ньургустаана бүгүн эрэ аан маҥнай кыттар буолбатах ээ. Урут пленумнарга, партийнай активтарга эмиэ улахан кириитикэлээх кэпсэтиилэр буолаллара да, кини бу бүгүҥҥү курдук хаһан даҕаны долгуйбат, сүрэҕэ-быара ыалдьыбат этэ. Бүгүҥҥү дакылаат кинини тоҕо эрэ ис-иһиттэн долгутта, элбэх санааҕа-онооҕо толкуйга түһэрдэ. Дакылаатчык пятилетка сорудахтарын булгуччу толорор туһугар бары партийнай тэрилтэлэргэ улахан модьуйуулары, партийнай салалта стилин, дьоҕурун үрдүк таһымныырга тирээн турар соруктар, олох сайдыытын билиҥҥи үрдүк көрдөбүллэригэр дьүөрэлээхтик эппиэттиир буолалларын ситиһэргэ модьуйда. Ону сопхуостар паркомнарын салайааччылара тэрийэр, салайар, көҕүлүүр саҥалыы дьоҕурдаах, үрдүк таһымнаах тэрийэр үлэлэринэн ситиһиэхтээхтэр диэн буолла. Ньургустаанаҕа ити Доҕойдооноп партийнай салалта стилин, дьоҕурун үрдүк таһымнарга диэн туруорбут соруга өйүгэр кытаанахтык хатанна. Оттон салайыы стилин, дьоҕурун хайдах саҥалыы үрдүк таһымныыр олус уустук боппуруоһун кини өйдүүр, билэр. Ити аата ол олус уустук боппуруоһу быһаарыы миэхэ сүктэриллибит ыарахан бурҕалдьыны кэтэх кэтээхтээбиппин дии диэн уруккуттан даҕаны саныыра бу түгэҥҥэ ордук билиннэ. Доҕойдооноп Кубалаах сопхуос улахан итэҕэстэрин, хаалан иһиитин тустарынан бэйэтин дакылаатыгар ахтыталаан баран түмүгэр эттэ. Ол иһин райком бюрота соторутааҕыта саҥа Кубалаах сопхуос паркомун салалтатын уларытта. Саҥа салалта Кубалаах сопхуоһу хаалыттан таһаарыыга, государствоҕа барыс биэрэр хаһаайыстыба оҥорууга быһаарыылаах партийнай сабыдыалы ситиһэрин эрэйиллэр диэн кини бэрт эппиэттээх уонна кэлин бэрт иэстэбиллээх эрэли сүктэрэн кэбистэ. Итини парком секретара Сандарова үчүгэйдик өйдүүрэ уонна ылынара. Доргуйап Ньургустаанаттан чугас инники кэккэ олороро доҕойдооно бэтиилэрин блокнотугар сурунара бэлиэтэнэрэ, Доҕойдооноп Кубалаах сопхуос туһунан кириитикэлээн хатыылаах тыллары эттэрэрэ бэрт эдэр кыыстыы нарын сирэйдээх ыраас хааннаах хоп-хойуу хара баттаҕын кэлтэччи тарааммыт маҥан сорочкалаах хараҥа күөх кримплен көстүүмнээх идэтинэн зоотехник тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата сопхуос директора Гаврил Гаврильевич Доргуевы кытта кэккэлэһэ онон тугу эрэ сибигинэйэн этэрэ сүбэлиир-амалыыр быһыылааҕа Афанасий Романович дакылаакка Хооруттара ныгылыйан тириппи хоруппут этэ, көлөһүнүн сотору-сотору былаатынан сотторо. Гаврил Гаврильев эйэҕэс, аламаҕай улахан культуралаах, билиилээх, сайдыылаах киһи. Кини салайар сопхуос оройун бастыҥ, инники иһэр хаһаайыстыбата. Саха астыр биоһун сыла туолуутугар сопхуос ССКПКК, СССР министрдэрин сэбиэтин, ПСБСКС уонна ЫБСЛКС КК Киин кэмитиэтин Кыһыл Знамятын ылбыта уонна Үлэ Кыһыл Знамятын орденынан наҕараадаламмыта. Бүгүн дакылаакка кини ситиһиитэ, сопхуос бастыҥ үлэһиттэрэ пятилетканы кыайыылаахтык толорууга көтөхпүт бачыымнара, биһирэбиллээх үлэлэрин бастыҥ уопута, хаһаайыстыбаларын научнай төрүккэ олоҕуран тэрийиилэрэ элбэхтик ахтылынна. Кини оройуон түөрт сопхуоһуттан суос-соҕотох барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба. Аҕыйах хонуктааҕыта Сандаарова Доргуйаптыын көрсүһэн сопхуос үлэтин-хамнаһын кытта билсиһиигэ директор сопхуос билиҥҥи туругун, хаһаайыстыба салааларыгар бүгүҥҥү көрдөрүүлэрин 5 сыл анараа өттүнээҕи ааспыт пятилетка маҥнайгы сыллааҕы көрдөрүүлэригэр тэҥниирэ, ол туһааннаах кэмҥэ тэҥнээтэххэ кырдьык үүнүү, өрө дабайыы баара, санаан да көрдөххө баар да буолуох тустааҕа. Сопхуос хайдах эрэ Хайдах биир сиги тэпсэҥнии туруохтаах этэй? Кырдьык, сопхуос үүт, эт оҥоһуутугар ынах сүөһү ахсаанын үүннэриигэ ситиһиилээх, биллэр үүнүүлээх. Ол эрээри бэйэни онон уоскутунар ханан да табыллыбат сыаналааһын. Саҥа пятилеткаҕа сопхуос иннигэр сүөһү иитиитигэр үүт, эт оҥоһуутугар туорахтаах культуралары хортуоппуйу, оҕуруот аһын үүннэриигэ, сүөһү аһылыгын быһаарыыга, ходуһаны тупсарыыга ночоото суох үлэлээһиҥҥэ саҥа соруктар тураллар. Орто көрдөрүүлэр доргуйа өйүн баайаллара. Кини орто сыыппараларынан бэйэтин уоскутуна сатыыра. Үнүргү кэпсэтиигэ Доргуйа мэлдьи ону тумулук туттан өттөйөн тахсыбыта. Саҥа пятилеткатааҕы былааны эбэһээтилистибэни толорууга сыылбатыйбытын көрбөтө. Тохтобул буолбута. Доргуев санаатын аралдьытаары табахтыы турара Ньургустаана райком пропагандаҕа отделын инструктора дьүөгэ кыыһынаан сэргэстэһэ хааман кинини кинини аттынан ааспыта. Ол сыртаҕына Хотугу сулус сопхуос паркомун секретара, кырдьаҕас партийнай үлэһит Дьөгүөр Дьөгүөрэбис Долгунуоп көрсүбүтэ. Кини Ньургустаана саҥа үлэҕэ барбытын сонурҕаан кэпсэппитэ уонна ыйыппыта: «Ыарахан үлэлээх сопхуоска барбыккын. Директорыҥ идэтинэн агроном бэйэтин сыанатын билинэр тос курдук киһи, бэйэтин билиилээҕинэн ааҕынар, атыттар санааларын эти. этиилэрин ылынымтыата суох үгэстээх. Кини бэйэмсэх соҕус буолуоҕа, эһиги кинилиин тапсыыһыгыт дуо? Билиҥҥитэ син аҕай Ньургустаана хаһан да кэлэҕэйдээбэт бэйэтэ кыратык тардыалатан ылла. Долгунуоп ыйытыыта да олуурдааҕыттан Ньургустаана бэйэтэ да истиҥэ суохтук хоруйдаабытыттан кыбыста быһыытыйда. Били Доргуй Доргуйаптыын үлэ-хамнас сопхуос кэскилин тустарынан кэпсэтиигэ туох даҕаны күттүөннээх тумуһурдааһын, оҥкуллааһын тахсыбатаҕын, ол тула бэйэтэ толкуйдуу, үөрэтэ, тобулу, тобула сатыы сылдьарын өйдүү биэрдэ. Онтон сиэттэрэн арааһа Долгунуобу таайар быһыылаах диэн өссө эбии симитиннэ. «Да» диэн баран Долгунуоп тоҕо эрэ Ньургустаананы көрбөхтөөтө. «Доргуйабы кытта саҥардыы бииргэ үлэлээн эрэбит. Билиҥҥитэ сыһыаммыт куһаҕана суох, хайаба-хайабыт өйдөһөр инибит», Ньургустаана симиттэрин кыатана дьоһуннук тутунна. Доргуйап итиннэ өртөн үлэлээбит киһи, бэйэҥ билэҕин уруккута холкуос председателэ холкуоһу уларыталларыгар кини үчүгэй үлэлээх председателинэн аатыран сопхуоска директор буолан олорбута ыраатта да сопхуоһа саҥа кирбиилэри ылыыта мөлтөх быһыылаах, кыайан өрө охсон ылбата. Доргуйа бүгүн хаһан да көрсүбэтэ, бука көһүппэтэх кириитикэтигэр түбэстэ. Райком саҥа секретара Доҕойдооноп оройуон сопхуостарын балаһыанньаларын үчүгэйдик сирийэн үөрэппит бэрт критическэй кэпсэтиилээх дакылааты оҥордо. Доргуйабы сахсыйбахтыы түстэ дии, долгунуп тохтоон ылла уонна Сандаарабаттан эмиэ хатылаан ыйытта: «Ньургустаана Ньукулаевна, эн директоргын долгуйабыт туох дии саныыгыный? Санаатыҥ? Тапсыыһыгыт дуо?» Ньургустаана тута хардарбата, улаханнык олулунна. Туох диэн билбэккэ төбөтүн хамсатан сонньуйан кэбистэ. Дьиҥэ даҕаны туох диэн хоруйдуоҕай? Тапсыһыыбыт диэн тапсыыһыбыт диэн быһа бааччы эт охсуон өссө эрдэ, саҥа бииргэ үлэлээн эрэллэр кэлин туох буолан иһэрэ биллибэт, оттон тапсыа суохпут быһыылаах диэҕин өссө түктэри туох даҕаны онуоха төрүөт суох ээ. Үлэттэн, салалтаттан сылтаан санаа хайдыһыыта аһаҕастык утарыта киирсии буола илик. Оттон кинини Доргуйап уонна Дарбанов амныалыы саныылларын букатын билбэккэ, таайбакка сылдьара. Ол эрээри Долгунов тоҕо ити курдук киниттэн ыйытарын ыйытара сонурҕатта. Ньургустаана санаабычча түбэспиччэ ыйытыы буолбатах курдук өйдөөтө. Долгунов кини аҕатын саастыылааҕа, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, фашистары кытта кыргыһыыны Берлин ылыынан түмүктээбитэ. Дьоһуннаах лоппааччы бэрт сэмэй киһи, Ньургустаана райкомҥа үлэлии сылдьан кинилиин мэлдьи көрсөрө. Биирдэ кини сопхуоһугар партия киин кэмитиэтин пленумун уураахтарын дьүүллэһиигэ кыттыыны ылбыта. Үгүс коммунистаах улахан партийнай тэрилтэ мунньаҕар Долгунов салалтатынан улахан тэрээһиннээхтик бэрт актыыбынайдык барбыта. Кини дьоҕурдаах, авторитеттаах салайааччы буолара биһирэтэрдик көстөрө. Бука кинилиин диэн Долгунов бэйэтин ах барбыт кэпсэтиини салҕаабыта. Биир тылы булар кытаанах буолуо, хата кэлин үлэ итэҕэһин туох буолбатаҕын барытын партийнай тэрилтэ сабыдыала мөлтөҕөр, мөлтөҕөр көлбөрүтүөҕэ. Кини сылбырҕа сахалыы эттэххэ тустуу хапсаҕайдьыт бэрдэ киһи. Кини хос аатын билэр инигин Ньургустаана төбөтүн гистэн кэбистэ. Истэр эбиккин дуу? Дии. Кини хос аата Тустуук диэн. Урукку парком секретарын Ногнорутовы табыгастаах түгэнин булан кини өттүктээбит буолуохтаах. Ньургустаана Николаевна сэрэн, кини эн үлэҕэ оччо-бачча опыта суоххунан туһаныаҕа, бэйэтэ бүтүн хааларын туһуттан эйигин тэбэн биэриэ. Эн санааҕын иһиттим, сөп үчүгэй диэбиттии Ньургустаана Долгуновка биһирэм Ник төбөтүн хамсаппытын араҥата салгыы тугу да эппэтэҕэ. Ити кэпсэтии бэрт кылгас да буолуо соһуччу этэ уонна Ньургустаананы санааҕа-оноҕо түһэрэр таайтарыылааҕа. Били Ньургустаана Доргуевтыын сопхуос үлэтин-хамнаһын кэскиллээх былаанын туһунан анаан-минээн олохтоон кэпсэтиитигэр соччо астымматах хом түһүү санаатын өссө ыйылыннаран биэрдэ. Кини соторутааҕыта сопхуос биир төһүү үлэ үлэһитинэн механизаторынан арбана сылдьар Дайыл Дарбааһабы кытта үлэ-хамнас туһунан сэһэргэспитигэр анарааҥҥыта сопхуоска саҥаны олохтооһун үлэни наукаҕа олоҕуран тэрийии боппуруоһугар сыһыаран кини Доргуйабы директор, салайааччы быһыытынан саҥаны айааччы, наука ситиһиитин сопхуоска олохтооччу киһинэн кини хас түмсүүлээх улахан мунньахтарын ыытарыгар хайаан даҕаны сонуну, кэрэхсэбиллээҕи этээччи биир сылтан саҥа сылга үктэниигэ биһирэнэр проблеманы булан туруорааччы диэн туох даҕаны быһаччы дакаастабыллары холобурдары аҕалбакка эрэ үрдүттэн үлүннэрэн-балыннаран арбаан тахсыбыта. Ол тоҕо? Туохтан эбитэ буолла? Бэрт мээнэҕэ санаабычча арбыа суохтаах, туох эрэ сыаллаах эппитэ бу чахчы. Туох ханнык иннинэ Доргуевы сыанатын үрдэтэ итиэннэ кинини истиэххэ, кини этиитинэн сылдьыахха диэн санаа биэрэ сатаабыт буолуохтаах. Оннук-оннук. Ити курдук Ньургустаана саныы турдаҕына Доргуев сопхуос бастыҥ механизатора райком чилиэнэ Димат Таллаайабынан кинини бэйэтигэр ыҥыртаран ылла уонна эттэ: «Иһиттиҥ дии, кириитики бөҕөҕө түбэстибит. Ону хайыахпыный? Тылла эт. Кэбис, мин туох диэн тыл этиэхпиний? Миэхэ сабыс-саҥа үлэҕэ анаммыт киһиэхэ олох табыгаһа суох. Дьиҥэ, хата саамай табыгастаах буолуо этэ. Ол тугунан? Үнэрэн биһиги кэпсэтиибитигэр олоҕуран сопхуос салалтата уонна парком саҥа кэлимсэ дьаһаллара олохтууруа олохтууру былаанныыр диэн кэпсиэ, саҥа секретарь кэлэн сопхуос үлэтэ-хамнаһа уларыйар буолбут, тупса суолга киириигэ ыллык ууруллубут дэтэн пленум кыттыылаахтарыгар санаата хааллар. Ол ханнык кэлимсэ дьаһаллары? Ньургустаана соһуйа иһиттэ, сүр сытыытык доргуйа утары көрдө. Билигитэ биһиги туох даҕаны саҥа дьаһаллары олохтуур туһунан боччумнаах быһар боччумнаан быһарса иликпитэ. Кэпсэтиигэ ханныгын да иһин кыттыыны ылыахха наада, саҥата суох олорон хаалар табыллыбат. Доргуйап этиитин арыый атыннык ханалытта. Кэлимсэ дьаһаллары олохтууру былаанныыр диэн букатын ууну сурутан эппитин бэйэтэ даҕаны билиннэ быһыылаах, мүлүк-халык туттунна, табыгаһа суох быһыы-майгы киирбитин аһарына сатаата. Тугу да боччумнааҕы оҥорбокко сылдьан кураанаҕа эрэннэрэн эрэннэрии табыллыбат. Билиҥҥитэ Афанасий Романович мин трибунаҕа тахсарбар тугум да суох, миигин бырастыы гын, Ньургустаана саннын хамсатан кэбистэ. Доргуйуоп сөбүлээбэтэх быһыынан Сандаарованы көрүтэлээтэ кини тылла эр диэн модьуйуутун биир толкуйтан эппитэ. Ол кубалаах сопхуос кини бэйэтэ ити курдук улахан кириитикэҕэ түбэспитин туох ханнык иннинэ Сандаароваҕа балыйбыта. Сопхуос үлэтин-хамнаһын кытта билсиһэн баран райком секретарыгар Доҕойдоонопко матырыйаалы симэн биэрдэҕэ. Барыта кини оҥоһуута, тэрээһинэ диэн күтүрээбитэ. Кэллэ кэлээт, бэрт былдьаһар сүгүннээбэт, мин үрдүбэр үҥкүүлүүр хотун буулаата быһыылаах дии санаабыта. Ол иһин Сандаарованы бэйэтинэн уоту уотунан умулларардыы тыл этитээри критикэни парком секретарынан мүлөрүттэрээри соруммута ол табыллыбата. Доргуйа итинтэн санаата ордук тымтан иһигэр буугунуу буста. Оттон Ньургустаана бэйэтигэр долгунуоп Доргуйа бу дьүһүннээбитин саныы биэрдэ сүрдээх тустуук киһи сэрэн үктэтиэҕэ. Ити миигин тыл этитэн үктэтээри гынар быһыыта дуо, оннук курдук тахсар ээ. Пленум үлэтин салҕаата, тылы райком пленумун чилиэннэрэ, производство бастыҥнара, үлэ маяктара пятилетка сорудахтарын ситиһиилээхтик толорууга туох саҥаны олохтообуттарын ханнык үрдэтиллибит эбэһээтилистибэни ылыммыттарын, ыҥырыы таһаарбыттарын этэн суккуйдулар. Пленум үлэтэ үрдүк таһымнаахтык баран истэ, кэлин этээччилэртэн биирдэстэринэн Доргуев трибунаҕа таҕыста. Кини бэйэтин этиитигэр Кубалаах сопхуос туһунан дакылаакка ахтыллыбыт итэҕэстэр, хаалыылар бааллар диэн сөбүлэстэ. Итэҕэһи туоратарга сопхуос салалтатын ылар дьаһалларын, хаһаайыстыба ночоото суохтук барыстаахтык үлэлиир кыахтаах дуо диэн боппуруос туруорда уонна бэйэтэ эттэ. Кыахтаах. Биһиги сопхуоспут ночооттоохтук буолбакка, аны сотору кэминэн хаһаайыстыбаны идэтитиини таба олохтооһунун барыстаахтык үлэлиэҕэ диэн сырбатта. Оттон кини хайдах туох дьаһалларынан сопхуос барыстаахтык үлэлиирин ситиһэрин туһунан чуолкайдык быһааран эппэтэ. Хата төттөрүтүн кини ночооттоохтук үлэлээһини суох оҥоруу, барыстаахтык үлэлиир соругу Кубалаах сопхуос коммунистара ситиһиэхтэрэ диэн мин парком чилиэнэ буоларым быһыытынан парком аатыттан партия райкомун пленумун кыттыылаахтарын эрэннэрэрбин көҥүллээҥ диэн тылласта. Саалаҕа сэргэхсийии, сибигинэһии, суугунаһыы буолла, Долгунов мичээрдээн ылла. Доргуйап ити этиитэ Сандаароваҕа букатын тириитин таһынан киирдэ. Хайдах ити курдук парком аатыттан быһа эрэннэрэрий? Мөлүйүөҥҥэ чугаһыыр ночооту биэрэ олорон аны барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба буолуохпут диэн райкому эрэннэрдэ дии. Ол ханнык дьаһалларынан, туох уратылааҕы оҥоруунан итинник эппиэттээх уонна иэстэбиллээх тылы этэрин биһигини кытта сөбүлэһиннэриэхтээх этэ буоллаҕа дии. Онон наадалааҕынан аахпата дьэ дьикти. Баҕар Доргууйап кэлин биһиги сопхуос ночооттоохтук үлэлиир парком үлэтэ мөлтөҕүттэн парком көмөтө суох диэн этээри суолун хайынар кэтэх санаалаах буолуо. Били долгуну эппитин курдук сопхуос ночооттоохтук үлэлээһинин кэлин паркомҥа көлбөрүйэн кэбиһээри үктэл талаһа уурунан эрдэҕэ. Долгунуоп кинини тустуук диэбитэ. Ити кини миигин хапсаҕайдаһар быһыыта буоллаҕа. Партийнай үлэни сатаан тэрийбэт мөлтөх кыысчаан биэрэҥҥит кыысчааны биэрэҥҥит биһиги сопхуос син биир өрөттүбэтибит урукку хаалбытыттан кыайан тахсыбатыбыт хаабытыттан урукку хаабытыттан кыайан тахсыбатыбыт суос соҕотоҕун мууска быраҕыллыбыт балык курдук мин эрэ мөхсөбүн диэҕэ саха муударай өһүн хоһоонугар буруй эрэ барыта Моттойоҕо диэччилэр ол курдук доргуйап Моттойону була сатаан эрдэҕэ. Доҕойдооноп түмүк тылыгар Кубалаах сопхуос салалтата паркома табаарыс Доргуев эппитин курдук сопхуоһу тэтимнээхтик өрө көтөҕөр үгүс бородууксуйаны биэрэр идэтитиини табатык олохтоон ночооту таһаарбат барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба буоларыгар дьаһалы ылыммыт уонна партия райкомун ол туһугар эрэннэрэр буоллахтарына эҕэрдэлиэххэ эрэ сөп диэтэ. Итини истэн олорон Сандаарабы дьэ уган биэрдэ лаппа түбэстибит диэн иһигэр улаханнык долгуйда. Алтыс. Райком пленума буолбутун кэнниттэн хас да хонон баран, Доҕойдооноп Кубалаах сопхуос паркомун секретарын уонна директорын ыҥыран кэпсэппитэ. Кини сопхуос хаһаайыстыбатын өрө көтөҕөргө ночооттоохтук үлэлээһини аччатарга өссө ону ааһан барыыһы биэрэр буоларыгар туох сүрүн көһүү дьаһаллары ылынан эрэҕит диэн сураспыта. Онуоха доргуйа үөрэтэ толкуйдуу сылдьабыт диэн мүлү-халы хоруйдаабыта. Оттон Сандаарова дьиҥинэн туох даҕаны сонурҕатыылаах дьаһалы ыла иликтэрин билиммитэ, билиннэ. Доҕойдооноп кинилэри истэн олорон баран эппитэ. Сопхуос ночоотун намтатар өссө барыыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба буолуо диэҥҥит пленумҥа тылгытын биэрэн тураҕыт. Бэриллибит эриннэри туолуохтаах диэн сэһэргэһээччилэр боччумнаахтык көрүтэлээбитэ. Сандаарова иһигэр кыынньа түспүтэ эппиэтэ суох эрэннэриини биэрбит киһи дьэ хоруйдаа туох диэн куотунабыт диирдии Доргуйабы көрөн кэбистэ анарааҥҥыта Бөтө бэрдэрэн туох да диэн хардарыаҕын булбакка тылыттамматан олордо. Ньургустаана Николаевна диэн Доҕойдооноп Сандаароваҕа эргиллэн эттэ. Сопхуос туругун үчүгэйдик үөрэт, коммунистары кытары кэпсэт, түмүктээһиннэ толкуйда уонна боппуруоһу парком мунньаҕар дьүүлгэ тириэр. Туруор. Кэпсэтии кылгастык барда, онтон соруйуу судургу гынан баран иһэ истээх кытаанах модьуһуу буолла. Сандаарова бу күннэргэ парком мунньаҕын ыытары бэлэмнээһиҥҥэ илистиилээхтик үлэлээтэ, туох баар өйө-санаата ол тула түмүлүннэ. Балаһыанньаны ымпыктаан-чымпыктаан үөрэттэ коммунистары, производство бастыҥнарын кытары сэһэргэстэ, санаатын үллэһиннэ. Аанньа утуйбакка даҕаны бэркэ сыралаһан туран сопхуоһу өрө көтөҕөр бородууксуйа оҥоһуутун сибистуойумаһын намтатар туһата суох ороскуоттары туһата суох ороскуоттары сарбыйар туһунан син бэрт элбэх дьаһаллары ылары барыллаата. Дакылааты уонна уураах бырайыагын суруйда. Доҕойдооноп парком мунньаҕа буолуон биир нэдиэлэ иннинэ тиийэн кэлбитэ. Сандаарабаттан уураах бырайыагын көрдөөн ылбыта, кини итилэри кытта билсиһэн баран эппитэ. Итэҕэс ыйылла сатаабыт ол гынан баран дириҥ ырытыы суох эппиэттээх үлэһиттэр салайааччылар коммунистар сирэй ааттамматахтар. Кинилэр тугу ситэ оҥорботохторуй, туох сүрүн олохтоох дьаһалы ыллахха уларыйыы тахсыаҕай. Директор тугу ситэ өйдөөбөтүй, парком урукку өттүгэр тугу көрбөтөҕүй, ону критикэлээбитэ. Манна саҥа дьаһалларын иһигэр сопхуоска экономическай ырытыы бюротун тэрийэри киллэрбиккин ити дьэ олус наадалаах мунньаххыт аһаҕас партийнай мунньаха. Онон коммунистар эрэ буолбакка партията да суохтар партийнай комитет итэҕэскэ, ыһыллаҕаска хаһаайыстыбаннай суох быһыыга эйэлэһимтиэтэ суох туох дьаһалы ыларын көрдөрүөххэ наада. Ньургустаана түбүккэ эрэйгэ өй-санаа быыппастыытыгар эмиэ түспүтэ. Дакылаатын үгүс аҥарын хат суруйбута. Коммунистар, управляющайдар, биригэдьиирдэр, кылаабынай специалистар бэйэлэрин туһааннаах эбээһинэстэригэр чопчу салайар, дьаһайар үлэлэригэр хайдах сыһыаннааларын баар чахчыларынан ааттаан-суоллаан ыйыталаабыта, ким тугу оҥорботоҕун туспа бэлиэтээн эппитэ. Мунньах уурааҕын эмиэ итиннэ сөп түбэһиннэрэн хат оҥорбута. Парком мунньаҕа буолбута. 800 тыһыынча солкуобай ночоот. Суох бу тустаах хаһаайыстыба биһиги Кубалаах сопхуос эрэ ночоото буолбатах диэн Сандаарова тэтимнээхтик киһиэхэ тиийимтиэтик дакылааттыы турбута. Бу государство үбүн-аһын матайдааһын, государство баайын-дуолун ыскайдааһын, государство улахан буруйу оҥоруу, ону кытта хайдах да эйэлэһиэххэ сатаммат. Бу дириҥ ночооту Кубалаах сопхуос коммунистара төрдүттэн туоратар булгуччулаах дьаһаллары олохтуох тустаахтар. Сандаарова ити тыллары ураты күүстээхтик иһиллибиттэрэ. Урут сопхуос ночоотун ким даҕаны ол иһигэр салайааччылар бэрт улахан баардыга ууруммат сыаны биэрбэт этилэр. Сопхуос производствота ночооттоохтук үлэлиэҕин ону государство сабыахтааҕын курдук бэрт судургутук чэпчэкитик саныыллара. Оттон бүгүн Сандаарова ночооту таһаарыыны хайдах курдук улахан буруйа оҥоруу диэн этэн таһаарда. Урут ким даҕаны инньэ диэбэт этэ. Итинник улахан буруйдааһыннаах тыл аан маҥнай иһилиннэ. Мунньахха кыттыыны ылан олорор Доҕойдооноп Сандаарова дакылаатын сопхуос ночоотугар сыана биэриитин биһирии хайгыы иһиттэ. Парком саҥа секретара эдэркээн кыыс Сопхуос хаһаайыстыбатын иҥэн-тоҥон ыытыытын, салайааччылары, эппиэттээх үлэһиттэри, специалистары үлэҕэ итэҕэстэрин иһин ааттаан-суоллаан кириитикэлээһинэ, тыла-өһө хомоҕойо, саҥа сонурҕатыылаах санаалары этиитэ мунньах кыттыылаахтарын үгүстэрин сөхтөрдө. Парком мунньаҕа көһүтүллүбэтэх өрө күүрүүлээхтик саҕаланан барда. Коммунистар баар итэҕэһи арыйбыттара. Сопхуос үс сыллаата 310 тыһыынча солкуобай ночооттообут буоллаҕына, ааспыт сылы кини 870 тыһыынча солкуобайдаах ночоотунан түмүктээбит. Ити былааннаммыт ночооттон 500 тыһыынча солкуобайынан уонна тэҥниир сылтан икки аҥар төгүлтэн ордугунан элбээбит. Дакылааты тула кэпсэтии оргуйда. Тоҕо диэн ыйытыы сокуоннайдык үөскээн таҕыста. Хопхуоска хаһаайыстыба сүрүн салаата ынах уонна сылгы иитиитэ. Ити сүөһүлэртэн бородууксуйаны ылыы себестоимоһа сылтан сыл үрдээн иһэр эбит. Ыаммыт үүт, сүөһү ыйааһынын эбиллиитэ, государствоҕа туттарар ынах, сылгы эттэрэ ити сыл үс сыл устатыгар барытыгар себестоимоһа икки икки аҥаар төгүл үрдээбит. Себестоимость итинник балысханнык үрдээһинин төрүөтүнэн сүөһү көнньүнэн өлүүтэ, ынах биэ кытарааһыннара олус элбээбитэ буолбут. Бородууксуйаны биэрэр сүөһү ахсаана аҕыйаабыт. Сүөһүнү аһылыгынан хааччыйыы быста мөлтөөбүт, сүөһүттэн бородууксуйаны ылыы таҥнары барбыт. Парком чилиэннэрэ коммунистар производство бастыҥнара сопхуос директорын Доргуйабы кириитикэлээбиттэрэ, ис туһанылла илик кыахтары ыйбыттара. Парком саҥа секретарыгар суруктары соруктары туруорбуттара. Сопхуоһу өрө көтөҕүүгэ кыах баар дуо диэн бэйэтин мунньаҕын түмүктүүр тылыгар Доҕойдооноп эттэ. Бу өттүнэн сопхуоска дэгиттэр кыах баар. Сопхуос 144 коммунистаах партийнай 204 чилиэннээх комсомольскай тэрилтэлэрдээх. Ити сопхуос үлэһит күүһүн аҥара. Сопхуос паркома комсомольскай комитета бу улахан күүһү толору туһаммакка олороллор диэн кини мунньахха буолбут кэпсэтииттэн олоҕуран улахан этиини оҥорбута. Доҕойдооноп итинтэн бэйэтин сыалын сиппитинэн өссө аахпатаҕа, эдэр секретары ыарахан үлэлээх сопхуоһу бэйэтин хонтуруолуттан таһаарыан баҕарбатаҕа, кини өссө кэтэбилгэ илдьэ сылдьара. Доҕойдооноп сорудаҕынан райком аппаратын үлэһиттэрэ оройуоннааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын специалистара тахса сылдьыбыттара, партийнай комитет мунньаҕын уурааҕын туолуутун хонтуруоллууллара, бэрэбиэркэлииллэрэ. Буолан ааспыт парком мунньаҕар саамай хотторуулааҕынан Доргуйа бэйэтин ааҕыммыта. Сопхуос үлэтигэр баар бөдөҥ итэҕэстэр производство сүрүн көрдөрүүлэригэр хаалыы иһин улахан учуот тахсыбыта, барыта кини салалтатын омсотун курдук көстүбүтэ. Райком пленумугар буолбут кэпсэтиини ордук дириҥэтэн өссө кытаанахтык бигэргэтэн ыйылыннаран Биэрии курдук кини өйдөөбүтэ, син баччааҥҥа диэри үүт тураан айдаана суох сэмэлэммэккэ сирэй-харах анньыллыбакка киһилии олорбуппут ээ, оттон хаһан парком саҥа секретарь Сандаарова ананарын кытта кирдиэлэммитинэн бардыбыт. Бүтүн оройуон үрдүнэн холобурга сылдьар куһаҕан үлэлээх сопхуос биһиги буоллубут. Манна ким буруйдааҕый, биллэн турар мин буолан тахсабын. Парком саҥа секретара бэйэтин дакылаатыгар дьаныһан туран кэлтэй итэҕэһи булан ырытан буруйдаахтары сирэйдээн-харахтаан таҕыста. Миигин түөрэ тэбээри хасыһар быһыыта, бэйэтин көрдөрө авторитетын үрдэтэ сатыыр. Сүгүннээбэт партийнай салааччы көһүннэ быһыылаах. Итинник толкуйдартан доргуйап кыынньар тымтар кини өйдөөһүнүгэр бастаан астымматах сэнии намтата сатаабыт кыысчаан аны хата бэйэтин туллаҥтан түөрэҥнэтэн баран эрэр курдуга, этэргэ дылы олоҕор ууну киллэрбитэ. Кыһыта-бата итиннэ этэ. Кини бачча өр сыл сыраласпыт, эрэйин биэрбит өйүн-санаатын уурбут үлэтиттэн үөрүллэн хаалыан баҕарбат, утарылаһар, күөртэһэр харсаах санаалаах этэллэрин, модьуйалларын курдук сопхуос үлэтин тупсарыахха оттон иннин иннини туох да иһин биэримиэххэ дии саныыра. Доргуйуп олорбохтуу түһэн баран санаата, бэйэ күн-дьыл ааһан истин Сандаарованы бэйэтин парком секретарын быһыытынан эн бэйэн тугу оҥордун диэн ыйытар кэм кэлдии кэлиэҕэ. Билигин төһө баҕара киирэн тахсан эрдин. Киниттэн бэйэтиттэн даҕаны туһааннаах эппиэти модьуйар күн үүнүөҕэ. Оннук. Ити курдук Доргуйа парком секретара Сандаарованы кылыы кылыы кэтэһи кылыы кэтэһэрдии. кэтэхтээхтик санаата. Мантан ыла сопхуос икки салайааччыларын икки ардыгар өйдөспөт, атааннаһар быһыы-майгы төрүөттэнэн барда. Сандарова салгыы үлэлээн истэҕин аайы санааҕа онооҕо ылларыыта улам күүһүрэн иһэр. Сопхуоһу дьиҥнээхтик өрө көтөҕүүгэ, кинини ночоото суох государствоҕа барыһы биэрэр хаһаайыстыба оҥорорго өссө туох нааданый? Буолан ааспыт парком мунньаҕар чугастааҕы кэмнэргэ туһаайан ылыллыбыт уонна билигин саҕаламмыт дьаһаллар ол курдук биллэр-көстөр чахчы тосту уларыйыыны таһаарбыттара биллэр. Үөһээҥҥи салалта райком ирдии, модьуйа турар, оттон сопхуос паркома кини секретара мин билиҥҥитэ тугу даҕаны күттүөннээҕи боччумнааҕы оҥорботох, тэрийбэтэх курдук буолан тахсыыһыбын. Кырдьыга даҕаны манна үлэлии кэлэн бараммын туох даҕаны уларыйыыны оҥорумаары гынным ээ. Сопхуос үлэтин-хамнаһын сирийэн үөрэттим, мунньаҕы ыыттым, дьүүллэстибит, кэпсэттибит, уураах ылынныбыт, олору олоххо киллэриигэ үлэлиибит. Ол эрээри кинилэр өссө тура тутахтар. Хаһаайыстыбаны идэтитиини, кииннээн сайыннарыыны, кэлимсэтик быһаарыыны партия модьуйар. Бу өттүгэр биһиги быһаарыылаахтык өссө ылса иликпит. Идэтитии кииннээһин, кэлимсэтик быһаарыы улахан суруннүүр боппуруостар, сүрүннүүр. Ньургустааны бүгүн ити боппуруостар тула толкуйдаан таҕыста. Ньургустааны партийнай салайааччы буолуу эбээһинэһэ киэҥин, эппиэттээҕин, ыараханын этинэн-хаанынан билэн эмиэ да мунчааран ылар, эмиэ да санньыйыы түгэнин киэр силэйэн эрчимнээхтик эдэр саас төлөнүн өрүкүй төлөнүнэн өрүкүйэн кэлэр. Кини үлэлиир хоһугар тардыллан дьиэтигэр хойутаан ыкса киэһэ кэллэ. Ийэтэ Дарья аһылыгын бэлэмнээн күүтэ сатаан баран кырдьаҕас киһи сылаата-илээтэ баһыйан сыппыта. Ньургустааны дьиэтигэр киирэн кэлбитэ, кини хаамар тыаһыттан ийэтэ уһуктан турбута. Кини кыыһын кытта чэй иһээри остуолга олорбута, быһыыта бэйэтэ даҕаны баччааҥҥа диэри аһыы илигэ. Дарья бүлүүһэлээх чэйи минньигэстик сыпсырыйан иһэ олорон көрдөҕүнэ кыыһа улаханнык сылайбыт, санааҕа оноҕо түспүт көрүҥнээҕэ. Ийэ киһи ону эндэтиэ дуо? Ньургустаана урукку курдук үөрбүтэ-көппүтэ, мичилийбитэ, сэргэх туттунуута суоҕа. Хайдах эрэ санньыар көрүҥнээҕэ, аатыгар эрэ хаарыйыллыбат хаарыйыллыбыт эти ылан сиирэ. Кинилэр саҥата-иҥэтэ суох аһыы олорбуттара им-дьим, чуҥкуйуу буолбута. Ньургууна эн бүгүн тоҕо санаарҕаабыт курдуккунуй туох буолла? Даарыйа тэһийбэтэ, толуйбата быһыылаах олорбохтуу түһэн баран ыйытта. Ээ, һуо, ити бэйэм үлэбиттэн санаарҕаатым быһыылаах. Тукаам кистээмэ, мин өтө көрөбүн, эн туох эрэ санааҕа-онооҕо ылларбыт курдуккун дии, Даарыйа кыыһын аһыммыт хараҕынан имэрийэ көрбөхтүүр. Ийээ, үчүгэй, туох да буола илик. Кырдьык улаханнык сылайдым быһыылаах Ньургустаана сонньуйан ылла ийэтин эйэҕэстик, тапталлаахтык көрүтэлээтэ, чэй куттараары чааскытын уунна. Дарья хаттаан төхтөрүйэн ыйыталаһа барбатаҕа, ол да буоллар сэмээр кыыһын одуулаары уонна иһигэр оҕом барахсан кырдьыктаҕына иитэ саҕата биллибэт ыарахан үлэҕэ түбэһэн сылааны-илээни көрөн эрэҕин быһыылаах ол тугунан-тугунан туолуйан тахсар дии санаабыта. Кинилэр сыппыттара, Ньургустаана өйүгэр-санаатыгар сопхуос олоҕун иирбэ-таарба боппуруостара бииртэн биир киирэ тураллара. Бэркэ сыҥаланан, эрэйдэнэн утуйбута, утуйа сытан түһээтэ. Кини сарсыарда үлэ чааһа саҕаланыытыгар сопхуос хонтуоратыгар тиийдэ. Көрүдүөр устун хааман иһэн көрбүтэ хостор аайы халааҥка оһохтор баар буолбуттар. Олор бары кыһыҥҥылыы оттуллан кытыастан өрө күлүбүрүү умайа тураллар. Ону олус соһуйа көрдө, соһуйуутун күүһүттэн сүрэҕэ мөхсөн уһуктан кэллэ. Түһээн уоту көрүү, тыл-өс тарҕаныыта, айдаан-куйдаан буолуутун битэр диэччилэр. Аата түһээтэм тугун дьиктитэй, тугу эрэ таайбыкка дылы дии санаата. Кини күнүскү санаата итинник түүл буолбутуттан утуйбакка эрэй бөҕөнү көрдө, күн тахсыытын саҕана эрэ нуктаата. Сэттис. Сандарова парком хоһугар үлэлии олордоҕуна төрөл көрүҥнээх нарын ыраас сырайдаах, сирэйдээх көп хаастаах, киэҥ арылхай харахтаах үтүө сэбэрэлээх мааны таҥастаах эдэркээн сопхуос зоотехнига Дьөгүөссэ Унаарап киирэн кэллэ. Ньургустаана кини киирэн иһэрин көрөөт да, олоппоһуттан ойон туран мичээрдээбитинэн утары хааман кэлэн истинник илии тутуста. Дорообо, Дьөгүөссэ Уйбаанабыс олорунан кэбистэ эһэргээ. Ньургустаана Николаевна, мин эйигин кытта биир боппуруоска сөбүлэһэр баҕалаахпын. Үчүгэй, ол туох туһунан Ньургустаана сэҥээрдэ үөрэн мичилийэн Дьөгүөссэни одууласта. Үнүр эн миигин ыҥыран сопхуос үлэтин кэскиллэрин туһунан кэпсэтиигэр мин биир баҕа санаалаахпын кэпсээбэккэ хаалбыппын Дьөгүөссэ ис санаатын эппитэ. Эппэтэҕиттэн хомойор курдук тутунна. Ол тоҕо Ньургустаана сөҕө Кэпсиэ, мин үөрүүнү кытта истэбин диэн Кини Дьөгүөссэни уун-утары көрөн харахтара тырымныы умайдылар. Мин учуонай зоотехник специалист быһыытынан сопхуос инники кэскиллээх тик сайдарыгар тугу эмэ саҥаны боччумнааҕы оҥорбут киһи диэн баҕалаахпын. Олус үчүгэй Ньургустаана сэҥээриитэ улаатта. Ол эрээри мин санаабын олоххо киллэрэргэ сүрдээх кытаанах күчүмэҕэйдэр моһоллор суолбун туора түһэн сыталлар. Кини Сандаарба туох диирин күүттэ. Ыарахаттар баар буоллуннар, онтон толлуохха сатаммат, хорсун быһыы куораттары ылар ээ. Ньургустаан сүрүйэҕэстик күллэ. Суох, Ньургустаана Ньукулаевна, мин күчүмэҕэйдэртэн чаҕыйар буолбатахпын. Саамай кытаанах соругу туруорунан үлэлиир баҕалаахпын. Миэхэ айылҕа саамай кытаанах кэмнэрин кубулҕатын баһылыырга санаа баар. Биһиги сопхуоспут үрэхтэрин быһыттаан, киэҥ нэлэмэн хочолорун халаан уутунан угуттаан, утаҕын ханнардахха, ходуһаларга мелиоративнай тупсарыы үлэни далааһыннаахтык ыыттахха, оччоҕо сайын ахсын баһар от үүнүө, мэччирэҥ сириҥ үтүөтэ дэлэйиэ этэ. Сүөһү аһылыгар от уонна мэччирэҥ баар буоллаҕына элбэх эттээх, төлөркөй төрүөхтээх сылгы халыҥ үөрүн үөскэтэр, ууһатар тоҕо кыаллыы суоҕай? Дьөгүөссэ кэлин тылларын ордук бэлиэтии, бэлиэтээн уһулуччу туохха эрэ дьулуура баҕата бэрт сонуннук иһилиннэ. Бэрт сөпкө этэҕин диэн хоту сир ирбэт тоҥноох буоругар үүммүт дьылыгырас тэтиҥнии көбүс көнө уҥуохтаах Ньургустаан ойон туран ыскааптан паапканы ылан арыйталаата. Сопхуос ааспыт сыллааҕы сүөһү аһылыгын балаансатын көрдө. Бу балаансаҕа көстөрүн курдук биһиги сопхуоспутугар сүөһү аһылыгын проблемата кыайан быһаарыллыбакка турар. Бу биричиинэтэ тугуй? Ону хайдах быһаарыахха сөбүй? Дьөгүөссэ көхсүн этиттэ. Сопхуос 120 тыһыынча гектар иэннээх территориялаах, онтон тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныллар сирэ 35 тыһыынча гектар. Ол иһиттэн 2 тыһыынча сабырыйар бааһыналаах, 25 тыһыынча гектар ходуһа сирдээх. Мэччирэҥ уонна оттонор ходуһа сириттэн үс гыммыттан биирэ эрэ бытархай чоҥолох алаастар, онтон уратыта барыта дулҕалаах, маардаах үрэх сирдэр. Мелиоративнай үлэлэр ыытыллыбаттар. Егор Иванович, мин сокуоһум сирин төрөөбүт дойдум да үчүгэйдик билбэппин ээ, Ньургустаана бэйэтин истиҥ билиниититтэн сонньуйан ылла. Эн баҕа санааҥ сонун эбит. Хомойуох иһин, техника сылдьыбат диэн ааттаан урут бөдөҥсүйүү уонна сопхуос буолуон иннинэ кыра холкуостар бас билэн олорбут сирдэрэ ходуһалара ыраах учаастактар үрэхтэр бастара туһаныллыбакка таах хаала сыталлар. Сүөһү аһылыгын проблемата кыайан быһаарыллыбакка турар биир төрүөтэ киниэхэ буолар. Дьөгүөссэ бэйэтин санаатын үллэстигэ харданы кэтэһэрдии тохтоото. «Да-да» диэн Ньургустаана хапсабар кини этиитин биһирээтэ. От тиийбэтиттэн, аһылык кэмчититтэн сопхуоска сүөһү ырара көнньүнэн өлөрө үүтэ, төрүөҕэ намыһаҕа барыта онтон тахсар. Таһырдьа тыал түстэ арҕааттан уулаах хараҥа былыттар халлаан оройугар өрө үөмэхтэһэн таҕыстылар, онтон тарҕанан кэтирээн халлааны бүтүннүү саба бүрүйдүлэр. Тыал маһы талах курдук имиллэҥнэттэ, ыраах ньиҥ-ньир этиҥэттэ. Биһиэхэ сири туһаныы куһаҕан, сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин тэрийии олус хаалан иһэр. Ходуһаны барытын туһаныы, сылгыны үөрдээн муҥутуур элбэхтик иитии билиҥҥи кэмҥэ биир саамай кэскиллээх проблема диэтэ санаатын түмүктүүрдүү Дьөгүөссэ. Да, кырдьык кэскиллээх проблема сопхуос иннигэр сайдыытын биир төһүү проблемата буолуон сөп, Ньургустаана сөбүлэстэ. Ходуһаны барытын туһаныы, сылгыны үөрдээн иитии, итилэр мин институкка үөрэниэхпиттэн ыла ырам-төлкөм буолбуттара, Дьөгүөссэ бэйэтин саныыр санаатын ис кистэлэҥин кэпсээн истэ. Сылгыны Үөрдээн иитиинэн олохтоохтук дьарыктаныахха диэн мин өйүм-санаам барыта ол тула эргийэ былаанныы сатыы сылдьар. Бэйэм сопхуоспар сылгыны кииннээн иитиини тэрийиэхпин баҕарабын. Үтүө санаа эбит. Онугу туох улахан мэһэй баарый, Егор Иванович? Ылсан үлэлиэххэ эрэ наада. Биһиги туох баар условияны тэрийэн көмөлөһөргө бэлэммит. Ити барыта билигин ыраланыы эрэ Дьөгүөссэ сонньуйан ылла. Ыралыыр диэн үчүгэй, сатаан ыралаабат киһи син биир көтөр кыната суоҕун тэҥэ, Ньургустаана эйэҕэстик күллэ. Өйүөхтэрэ суоҕа, мин баҕа санаам таах хаалыа, Дьөгүөссэ быһа-хото эрэммэт, саарбаҕалыыр курдук эттэ. Хайдах оннук буолуой, итинник үтүө бачыыма ама ким өйдүө суоҕай? Ньургустаана хараҕын бэркиһээбиттии көрдө. Ким хайа иннинэ директор доргуйа бэйэтинэн утарыа. Сылгыны үөрдээн ууһатыы уустуктаах, улахан түбүктээх, киэптээһиннээх үлэ уонна суола-ииһэ суох үрэх баһа сир, элбэх түбүгү, хоромньуну, үбү туттууну эриһэр, онто да суох сопхуоспут улахан ночооттоох хаһаайыстыба өссө онно эбии дириҥэтээри айаҕаланныбыт дуо диэн туруоҕа. Дьөгүөссэ этэрин бигэргэтэрдии төбөтүн кэҕис гыннаран кэбистэ. Арай үрэхтэр быраҕыллыбыт, оттоммот буолбут ходуһаларын киэҥ мэччирэҥ сирдэри барытын туһанан сылгыны үөрдээн иитии табыллан, элбэх атыы улахан барыһы биэрэр сопхуос бөдөҥ салаа хаһаайыстыбата буола үүнэн таҕыстын. Сэһэргэһэр боппуруос ис хоһоонун хайыы үйэ табатык өйдүү охсуун Ньургустаан ыйытта. Доргуйа бүгүҥҥү күннээҕинэн олорор киһи инникини инникини кэскиллээҕи көрбөт, кини оччону-баччаны оҥоруохпут диэн хойгур тыл кураанаҕы туолбаты эрэннэрэн эрэннэрии диэҕэ. Мин урут киниэхэ сылгы иитиитэ саамай барыстаах салаа диэн боппуруоһу туруора сылдьыбытым. Ону кини ахсарбатаҕа, сапсыйан кэбиспитэ. Билигин даҕаны сөбүлэһэрэ дьэ саарбах, Дьөгүөссэ ыарырҕатарын өйөбүл булбакка сылдьарын аҕынна. Барытын мин өйдөөтүм. Эн бэрт кэрэхсэбиллээх санааны ылыммыккын ону умулларыма, эн ылыммыт санааҕыттан аккаастаныма, хайаан даҕаны олохтуур, олохтуур сүһүөҕэр туруорар туһугар дьулус. Оттон Доргуйап сөбүлэспэт утарар буоллаҕына биһиги кэпсэтиэхпит, эйигин өйүөхпүт, биир тылы булуохпут. Сандаарова үчүгэй баҕайытык итэҕэтиилээхтик эппитэ. Киниэхэ Дьөгүөссэ бүгүн көтөхпүт боппуруоһа хайдах эрэ бүрүйэн хаххалаан турбут быыһы арыйа тардыбыкка дылы буолбута. Кини өйүгэр-санаатыгар хараҕар илэ-бааччы умсугутуулаах, угуйуулаах, абылыыр саҥа саҕахтар көстөн кэлбиттэрэ. Өйөбүл көмө баар буоллаҕына мин баҕа санаабын олоххо киллэригэр ылсан үлэлээн бөҕө буоллаҕа дии. Эн эппит тыллары миигин кынаттаатылар. Дьөгүөссэ санаата улаханнык көтөҕүллүбүт быһыытыйда, харахтара үөрүү күлүмүнэн оонньоотулар, сирэйэ тупсан ордук дьоһун бэйэлээхтик мичилийдэ. Парком бүттүүн мин сирэй бэйэбинэн турунуохпут Егор Иванович үрэх сирин туһанан, сылгыны үөрдээн иитии туһунан эн бары өттүнэн хабан суруйан парком аатыгар ыспыраапката оҥорон аҕал. Оннук ыспыраапканы оҥорон дьэ сылдьабын ээ. Хайы-үйэҕэ да Дьөгүөссэ бартыбыалыттан сылгыны үөрдээн ууһатыы кубалаах сокуоһун идэтинэн идэтитии төрүтэ диэн массыынкаҕа бэчээттэммит элбэх илиистээх ханыҥ суругу ылан Сандаарабаҕа туттаран кэбистэ. Манна элбэх кэмҥэ үлэлэспит ыра санаалара түмүктээһиннээх үөрэтиилэрэ, сыанабыллара чопчу суруктар, соруктар ырылыччы көстөллөрө. Ньургустааны ылан арыйталаан көрдө. Сылгы иитиитин кэскиллэрэ мин ааҕыам, үөрэтиэм, райкому кытта сүбэлэһиэм уонна паркомҥа туруоруоҕум. Ол курдук көрүллэрэ дьүүллэһиигэ турара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Хайаан даҕаны бу боппуруоһу хаамтарыахпыт, Егор Иванович, эйиэхэ үтүө саҥа бачыымы көтөхпүккэр махтанабын. Ньургустаана Дьөгүөссэ илиитин ыга тутта. Барыта көһүппэтэхтик соһуччу буолла, Дьөгүөссэ Ньургустааны Сандаарабай иэҕэһин аламаҕайын биһирээтэ. Ньургустаана кини идеятын тута кэбэҕэстик өйдөөбүтүн улаханнык хайгыы санаата ити арылыччы көрбүт өйдөөх харахтаах хомоҕой тыллаах-өстөөх сытыы туттунуулаах хаптаныылаах Ньургустаана кыыс оҕо эрдэҕиттэн оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн хорсун-хоодуот этэ. Кинини эдэр диэбэккэ биһиги курдук улахан сопхуоска парком секретарынан ыыппыттара түбэспиччэ буолбатах быһыылаах. Бэйэтин дьоһуннаах партийнай салайааччы быһыытынан көрдөрдөр үчүгэй этэ. Ахсыс Таһырдьа тыал улам күүһүрдэ бөһүөлэк тулатынааҕы тиит, хатыҥ мастар хамнаан, тыаһаан-ууһаан куугунастылар, халлааҥҥа сөҥ былыттар улам хойдон улам ыаһыран сөҥүдүстүлэр. Чаҕылхан быһыта курбуулаан күлүмүрдээтэ, ол кэнниттэн сүллэр этин халлаан уорҕатын устун лүһүгүрээтэ, онтон таас хайа сууллан эрэрини салгыны сирин эргитэн иһитэн дэлбэритэ ыстанна. Хойуу самыыр түһэн куугунатта сир-дойду бүтүннүү туймарыктанна, Туймарыктыйда, ардах ордук омуннуран ыаҕастаах уунан кутан сир бүтүннүү сааскы чалбах уутунуу биирдэ килэйэ түстэ. Ньургустаана Дьөгүөссэ тахсан барарын кытта кини сылгыны үөрдээн иитии кубалаах сопхуоһун идэтитии төрүтэ диэн суруйуутун аахпытынан барда. Сорох сирдэргэ толкуйдаан хат төхтөрүйэн ыла-ыла үлэ бүттүүнүн кытары билистэ. Дьөгүөссэ санааларын былаанын барытын сөбүлээтэ. Зоотехник көтөхпүт сонун кэрэхсэбиллээх санаата киниэхэ көһүппэтэх дьиҥнээх, соһуччу үөрүү буолан сайыҥҥы сылаас күрүлгэн самыыр курдук биирдэ кутулунна. Дьөгүөссэ сылгыны үөрдээн иитиини тэрийэн сопхуоска идэтийиини идэтитиини олохтооһунунан били Доргуйа пройком пленугар этиитэ бэйэтинэн көстөн кэлбитин курдук табыллан тахсыыһы уонна директоры бэйэтин биэрбит тылын олоххо киллэриини бу баар диэн этэргэ олуйарга туох да бэрт буолсу дии санаата Ньургустаана. Дьөгүөссэ суруйарынан олохтоох саха боруодата сылгыны үөрдээн иитэн, идэтитэн ууһаттахха сопхуос хаһан хас сылынан төһө суумалаах барыһы ылыахтааҕа барыта ааҕыллан-суоттанан итэҕэтиилээхтик ыйыллыбыт этэ. Ньургустаана бэйэтэ экономист буолан туһаныллыбакка быраҕылла сытар үрэх ходуһаларын туһаныы наадатын, муостуйбут олохтоох саха боруодата сылгыттан сылгыны үөрдээн, иитии-идэтии библигээдэтин тэрийии барыстааҕын тута үчүгэйдик өйдөөбүтэ. Баҕар бу, дии санаабыта кини, кубалаах сопхуоһу хаалыыттан таһаарыыга төһүү буолуоҕа. Оттон Тоҕойдооноп кинини анааһыныгар сопхуос үлэтин-хамнаһын кытары билис, сопхуоһу өрө көтөҕөргө саҥаны олохтоо, саҥа сүүрээнни киллэр диэбитин өйдүү биэрдэ. Кини Дьөгүөссэ бачыымын уонна Доҕойдооноп ыйыытын дьүөрэлии тутан, саныы-саныы үөрүүтэ-көтүүтэ ордук күүһүрдэ, киниэхэ хайдах эрэ гына түүммүккэ дылы буолла. Сопхуос производствотыгар кини көдьүүһүн үрдэтиигэ биир боччумнаах хардыыны оҥорууга саҕалааһын баар буолууһу. Билигин уһаппакка, уталыппакка тута быһааран, тэрийбитинэн барыахха диэн түмүккэ Ньургустаана кэллэ. Кини ити түгэнтэн бу күннэргэ буунту буолан сылдьар санаата сүппүтэ. Дьөгүөссэ идеятыгар хайыы-үйэҕэ сайдыы суолун хараҕынан көрөргө, кулгааҕынан истэргэ, этинэн-хаанынан билэргэ дылы буолбута. Ыраах үрэх тыһыынчанан гектардаах ходуһатын, мэччирэҥин туһаныы, сылгы халыҥ үөрүн үөскэтии кини саҥа секретарь совхозка тэрийэр партийнай үлэтигэр боччумнаах хардыыны оҥороругар анаммыт курдуга. Ол барыта ураты кэрэтэ, үөрүүнэн кинини кууһара. Этиҥнээх ардах омуннаахтык түспүтэ, онтон былыты тэнийэн, халлааны бүтүннүү бүрүйэн, салгыы тохтообокко ардаабыта, киэһээлэри түүннэри курулаппыта. Дьөгүөссэ бэҕэһээ Ньургустаанаҕа сылдьан дьыалата табыллыах курдук дьылҕаламмытыттан санаата көтөҕүллүбүтэ. Кини чугастааҕы сайылыкка ынах сүөһү ферматыгар сылдьаары ол диэки баран испитэ. Ардах кэнниттэн салгын тупсар даҕаны, от-мас сибэкки, көйөрбө, кымыс курдук дьикти үчүгэй дьырылас дырылас сыттаммыт киһи сүрэҕин көрбүтүнэн киирэр. Үөрүнньэҥ кыыс оҕо кыламанын симириктэтэн мичээрин ыларыныы, сэбирдэхтэргэ таммах уу биллэ-биллибэттик кылабачыйаны бигирээн ыларга дылы. Сэбирдэхтэр Дьөгүөссэҕэ суол биэрэрдии кэрэ дьиктитик чэлгийэллэр, ураты истиҥ, иһирэх тыынынан илгийэр курдуктар. Суол, сайылыкка фермаҕа барар суол. Дьөгүөссэ бэйэтэ даҕаны билбэтинэн сүрэҕэр-быарыгар бу суол ураты кэрэҕэ, күндүгэ дылыта, сүрэх туох үөрүүлээх күүтэрин кэтэһэрин билгэлээн санаа умсулҕаннаах утаҕынан сиэтэн кинини иннин хоту дэллэритэн иһэрэ. Бу кэмҥэ Сардаана күнүскү ыамын ким хайа иннинэ бүтэрэ, оһоро охсон солко былаатын нарын тарбахтарын төбөтүгэр сип-сибилигин көтөн хаалыа диэн сэрэммиттии туттан суһуоҕар хам баанна. Кини санаата ынахтара мэччирэҥҥэ тото-хана аһаан, ыалаччы ыанньыйан элбэх үүтү ыабытыттан ордук көнөн, кэрэ бэйэтэ бүтүннүү мичээр буолан иһэрэ. Кини үлэ үлэ сүрэххэ дууһаҕа дьайар кистэлэҥиттэн абылыыр, үөрдэр кэрэтиттэн күүс-уох ылынар курдуга, өй-санаа өттүнэн байытынан иһэргэ дылыта, кыыс үлэни дууһатынан кэрэхсиир, сүрэҕинэн таптыыр санаатыттан бэйэтэ даҕаны манньыйара. Сардаана ферма кыһыл муннуга диэн кэтэх өттүнээҕи суолунан халыҥ хатыҥ чараҥ диэки дьаарбайа бараары иһэн Дьөгүөссэ иһэрин көрөн тохтоото. Дьөгүөссэ иһэрин биллэрин биллэрэн уҥа илиитин өрө уунан ылла, хаамарын тиэтэттэ, мичээрдээбитинэн Сардаанаҕа тиийэн кэллэ. Кинилэр үлэһиспит уонна күүтүспүт курдук үөрэ-көтө көрүстүлэр. Дьөгүөссэ кыһыл муннук дьиэҕэ таһынааҕы ыскамыайканы ардахтан сиигин сотон баран, хаһыат тэлгээбитигэр иккиэ кэккэлэһэ олордулар. Күннээҕи олох туһунан күлэ-сала кэпсэтиһэн иһэн Дьөгүөссэ кыыһы тоҕоноҕуттан ылла уонна эттэ: «Сардаана, тугуй?» Дьөгүөссэ кыыһы истиҥ эйэҕэстик одуулаһан баран, «Сардаана, эн бүгүн ураты үчүгэйгин даҕаны, адьас сарсыардааҥҥы халлаан курдук кэрэҕин. Онтон эн бүгүн букатын киһи күлүөх курдук көрүдьүөс күн», Сардаана күллэ. «Мин сүрэҕим эйиэхэ тугу эрэ этиэн баҕарар», Дьөгүөссэ ботугуруур курдук симиктик саҥаллайда. «Но ол туох диэн?» Сардаана кыламанын ибирдии хамсатан интириэһиргээтэ, уоһа күлүм аллан ылла. Дьөгүөссэ Сардаана санныгар илиитин уурда, сирэйин кыыс сирэйигэр чугаһатта уонна эттэ: «Кыыс сүрэҕин сүрэҕин таайымтыа дииллэр. Оо, мин сүрэҕим туора киһи санаатын дьукку таайыгаһа суох», кыыс тэбэнэттээхтик төбөтүн хамсатта уоһун ньимитэн мичээрдээтэ. Кыһыл муннук дьиэ кэннигэр сиэрэй көстүүмнээх ойуулаах сиидэс сорочкалаах, сохсоччу үүммүт уһун баттахтаах хара бараан дьүһүннээх, өһөс хааннаах, сүүһүн аннынан сургуччу көрбүт Сопхуос зоотехнига Артур Уордаахап эмискэ биирдэ баар буола түстэ, тохтоото, Дьөгүөссэ уонна Сардаана диэки хатыылаахтык көрдө, тугу кэпсэтэллэрин уоран иһиллиир, кини кэлэн турарын Сардаана уонна Дьөгүөссэ билбэтилэр, салгыы кэпсэтэ олороллор. Тылбааһа да суох эйигин мин санаабын таайа диэн эрэнэбин, Дьөгүөссэ күлэ-сала эйэргэһэр быһыынан кыыһы санныттан имэрийдэ. Мин сүрэҕим тугу да кыайан таайбат, отой бүтэй быһыылаах. Кини сээн диэн иэйэр буоллар, оо, мин төһө эрэ үөрэр этим, диир Дьөгүөссэ уол. Төгүрүк ыраас нарын сирэйдээх тэтэркэй имнээх синньигэс хаастаах, лаахтаах, хап-хара суһуохтаах аныгы эдэр ыччаттыы тупсаҕай, бэйэтигэр олус барар таҥастаах эдэр кыыс эйэлээх хараҕынан кинини ыйытардыы көрбүтэ Дьөгүөссэ сүрэҕин абылаҥнаахтык аймыыр. Сардаана тута хардарбата, арай хараҕа иэйиилээхтик күлэр, төбөтүн эйэҕэстик кыҥнаҥнатар, тугу эрэ саҥараары уоһа ибир-ибир хамсыыр. Артур ону көрө-көрө биһи быһа кириҥниир абатыйдар абатыйардык абатыйардык туттар сымыаҕын быһа ытырбахтыыр. Кини дьиэҕэ күлүктэнэн биллибэккэ-көстүбэккэ тута сүтэн хаалла. Дьөгүссээ, диэн Сардаана саҥаллайда уонна хараҕын хараҕар чугаһатан истинник көрдө. Таай эрэ диирдии кыламанын ибирдэттэ. Эн миигин таайтарыылаахтык да көрөҕүн. Уонна хайыам этэй? Эт эрэ. Дьэ тугу? Сардаана мин диэн Дьөгүөссэ тугу эрэ этээри гынан иһэн ханнан хаалла. Мин уонна эн онон бүтүөх Сардаана соруйан хаадьылаан саһыгыраччы күллэ. Манна олоруохпут дуо, хаамсыах, сыыйа-баайа кэпсэтиэх Дьөгүөссэ Сардаана тоноҕоноҕуттан ылла. Мин кэпсэтиини сатаан саҕалаабатаҕым хомолтотун баҕаһыын, дьиҥэ арааһа мин бүгүн Сардаанаҕа мөлтөхпүн көрдөрдүм быһыылаах дии саныыр кини. Дьөгүөссэ бэркэ манньыйбыт этэ да кинилэр икки ардыларыгар кэпсэтии ыпсан биэрбэтэҕэ. Дьөгүөссэ тапталын туһунан ыпсаҕайдык кыыс сүрэҕин ортотунан киирэр тылы сатаан булан эппэккэ быһа муҥнанна, муҥнана иһэрэ. Кинилэр тэҥҥэ сэргэстэһэ хаамсан суол устун сайылык сыһыытын саҕатынан баран истилэр. Билиҥҥитэ кэпсэтиилэрин салгыы иликтэр. Кинилэри Ньургустаана көрсө түстэ, тохтооннор кэпсэтэ турдулар. Аны кинилэргэ Бурҕаачай Боскуо кыыһа Маайыстыын тиийэн кэллилэр. «Дорооболоруҥ» диэн Бурҕаачай Боскуо тоҥхолдьуйда бары кинилиин дорооболостулар. «Эдьиэй, хайдах туох олоробут? Мин эйигин көрбөтөҕүм ыраатта даҕаны» Дьөгүөссэ сураҕаласта. Кини Соҕурууҥу институт бүтэрэн кэлэн республика тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар үлэлээбитэ, онтон бу төрөөбүт дойдутугар тахсан сопхуоска саҥардыы үлэлээн эрэр. Онон кини дьонун-сэргэтин кытта өссө ситэ-хото көрсүһэ, билсэ-көрсө илигэ. Этэҥҥэ, Бурҕаачай босхо судургу эттэ. Тугу үлэлиигин? Сэгэриэм, үлэлээбэппин ээ. Ыатыйаҕын дуо? Сүрэх-быар мөлтөх, аһылыгым төбө төбө тыырбыт аҥара барыта эмп, антибиотик арааһа. Аата сүрүн Сардаана бэркиһээтэ. Онтон Ньургустаана бу эдэр 40 эрэ саастаах тас көрүҥүнэн муус өлөрү дьахтар үлэлээбэтин ыалдьарынан суҥхара турарын дьиибэргии иһиттэ, дьүһүнүн-бодотун үөрэтэ көрүтэлээтэ. Тукаам, диэн Бурҕаачай Боскуо Сардаана тыл кыбыппытын сөбүлүү истибэтэх быһыынан киниэхэ эргилиннэ. Эми төһө да иһиэххин баҕарбатаҕын да иннигэр ыарыы-обургу кыһайар буоллаҕа эбээт. Бороскуобуй эн кыыһыҥ дуо? Дьөгүөссэ сэндээриччи көрбүт килбиктик туттубут хатыҥыр гынан баран дьылыгыр курдук өндөс уҥуохтаах сырдык өҥнөөх бүрүүкэлээх кини быһыытыгар олус барар көстөр дьүһүнүн ордук тупсарар кыыһы ыйда. Ээ, миэнэ Маайыс диэн Бурҕаачай Боско өрө бөтүөххэйдээтэ. Быйыл хаһыс кылааһы бүтэрдэ? 10 кылааһы. Хайы-үйэ, дьэ маладьыас, Маайыс, эн сопхуоска үлэлии сылдьаҕын дуо? Дьөгүөссэ кыыстан ыйытта. Маайыс хараҕын куоттарда, тута хардарбата, саҥата суох килбигийбиттии тутунна. Оттон Дьөгүөссэ кэтэһэр, тоҕо саҥарбатын дьиибэргиир быһыылаах, атыттар эмиэ харахтара кыыска хатанна. Ыйытыыга хоруйдуохха наада, саҥата суох турар табыллыбат дии саныыр Маайыс бэйэтэ ити санаатыттан кини мух-мах буолла, ордук симитиннэ. Мин дуо, кини туох да диэн этиэн булбакка мунаарбыт быһыынан саннын ыктаҥнатта. Уун утары иннигэр турааччылар харахтара киниэхэ бары ыйытардыы көрөллөр. Мин билигин диэн этэн истэҕинэ ийэтэ ситэ саҥарбакка быһа, быһа түстэ. Кини университекка үөрэнэ бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Хайдах оннугуй оттон Маайыс эмиэ 10 кылааһы бүтэрбит атын оҕолор курдук бэйэтин үтүө баҕатынан сопхуоска 2 сыл үлэлии комсомол райкомуттан путевкалаах кэлбитэ дии, диэн Сардаана саҥаран барда. Маайыс, бэйэҥ билэҕин, управляющай эйигин ыанньыксытынан анаан бирикээс таһаарбыта буолбат дуо? Уонна тоҕо үлэлээбэккэ күрэнэ куота сатыы сылдьаҕын? Оттон ийэм эппитэ дии, диэн Маайа саҥаран иһэн ийэтин диэки көрдө. Ол туох диэн Сардаана ыйытта. Оттон туох диэн, туох диэн Маайыс быһааран эппэккэ булумахтана төбөтүн сирдики умса туттан түүппүлэтин тумсунан сири сууралыы турда. Борускуо, ити хайдаҕый? Сардаана бурҕааччай Москва Боскуоҕа эргилиннэ. Ким ол мин кыыспын бас билэн миигиттэн төрөппүтүн ийэтиттэн ыйытыыта суох дьаһалымсыйа оҕуста. Бурҕаачай Боскуо киҥ татыа буолан аймана түстэ. Суос соҕотох кыыспын мин үөрэттэрбэккэ сопхуоска ынах ыаччы хотон кулута оҥотторуохпун үһүн дуо? Дьэ хата тыыннаахпар бэйэлээх бэйэм оҕобун үрдүк үөрэҕи бүтэриэн иннинэ буолаары буолан ыанньыксытынан саах көрдөөччүнэн биэрбэтэх баҕайым ини. Бороскуо диэн Ньургустаана бу буола турар кэпсэтиигэ орооһон саҥаллайда. Оттон мин 10 кылааһы бүтэрэн баран сопхуоска 2 сыл ыанньыксытынан үлэлээбитим уонна үрдүк үөрэххэ киирбитим. Бу Сардаана эмиэ 10 кылааһы бүтэрэн баран билигин фермаҕа ыанньыксыттыыр уонна кэтэхтэн университекка үөрэнэр дии. Ол хайдаҕай? Ол эһиги тускут туһунан Бурҕаайа Боско Ньургустаананы үөннээхтик көрдө. Кини парком секретарынан үлэлээн эрэрин билэр. Сибэкки Даарыйа кыыһа ийэтин көрбүтүнэн төрөөбүт оҕо быһыылаах ийэ хаана икки таммах уу курдук үүт-үкчү дии санаата. Тугунан? диэн Ньургустаана Боскуо харда тылын өйдүөмүнэ ыйытта. Эһиги бэркит бэрт буоллаҕа дии, Маайыс, барыах. Боско кыыһын илиититтэн ылан дэллэритэн илдьэ барда. Маайыс баран иһэн эргилиннэ тугу эрэ этээри гынан эрдэҕинэ ийэтэ түҥ-таҥ анньыалаан саҥарар бокуой биэрбэтэ. «Боскуо, эн итинник быһыыгыттан кэлин кэмсиниэҥ» Ньургустаана батыһа көрөн туран саҥарда. «Миэхэ ким даҕаны аһыныыта наадата суох» Боско куйбас гынан эргиллэн хардарда уонна сабыаххайдаан хаамарын түргэтэттэ. Сөҕүөх иһин Боско итинник Сардаана бэргэһээбит быһыынан төбөтүн хамсатта. Да, хабыр ийэ, Дьөгүөссэ сөхтө уонна Ньугустаанаҕа эргиллэн эттэ: «Итинниктэри саҥалыы ииттийиэххэ, көнө сүрүннүөххэ, сопхуос дьулуурдаах үлэтэ үлэһитэ оҥоруохха наада ээ. Мин ити кыыһы Маайыһы аһынабын» Ньургустаана кыыс сопхуоска үлэлээбэккэ ийэтэ таҥнары хааххайдаан сылдьарыттан хом түһүүтүн эттэ. Оттон кэпсэтиини уларытан Сардаанаҕа эргилиннэ: «Арба да Сардаана, мин эйиэхэ кэллим, бэрт суһал наадалаахпын. Ол ханнык Сардаана ыйытта. Сопхуос киин ферматын үлэтин кытта мин бэйэм анаан-минээн билсэрим наада буолла. Сотору отчуоккутун паркомҥа истэбит ээ. Онон туох нааданы, онон туох нааданый? Сибилигинэн биһиги фермаҕа барабыт. Бээр оччоҕо мин хайыыбын Сардаана саараҥнаабыт быһыынан Дьөгүөссэ диэки көрдө. Дьөгүөссэҕэ ордук көһүппэтэх өттүттэн буолла кини даҕаны мунаарбыт быһыынан саҥата суох турар Ньургустаана Сардаананы тоҕоноҕуттан ылан «Барыах, барыах!» бокуой биэрбэт быһыынан Тутунна онтон Дьөгүөссэҕэ эргиллэн «Эн миигин бырастыы гын, кырдьык олус суһал наада тирээтэ» диэт эйэҕэс хараҕынан имнэнэн мичээрдээтэ. Ньургустаана Сардаананы тоҕоноҕуттан ылла бара турдулар. Сардаанаҕа тапталбын сүрэҕим кистэлэҥин этээри иһэр этим, ханна баарый куоттардаҕым дии диэн Дьөгүөссэ хом түһэн иһигэр санаата. Сардаананы кытта кэпсэтиибэр мин тапталбын этээри гыннахпына хайдах эрэ тылым тахсыбат муох-маах буолан хаалабын. Ити бүгүн араастаан таайтаран муҥнанан көрдүм да, Син биир эмиэ туох да тахсыбата. Ити кэриэтэ быһаччы, малтаччы эппит буоллар иккиттэн биирэ буолуох этэ. Туой ону баара хайда эрэ килбигийэн быһа сытыйабын. Бэйэтэ бэйэтинэн сэмэлэнэ турда, онтон Сардаананы кыттаан маҥнай хайда билсиспитин санаан кэллэ. Сардаана мин соҕуруу үөрэнэ сылдьар кэммэр атын оройуонтан аймахтарын кытта биһиги сопхуоска кэлбит этэ. Мин сайыҥҥы каникулбар дойдубар кэлэ сылдьан ис киирбэх кыыһы тоҕо эрэ сөбүлүү, таптыы көрбүтүм. Ол кэнниттэн кини дьүһүнэ, үтүө мөссүөнэ мэлдьи арахпатаҕа, куруутун ахта санаан ыларым. Манна кэлээт кинини көрөөт тапталым сарсыардааҥы күн ойон тахсарын курдук сүрэхпин кутаалаабыта, киһи сөҕүөн курдук дьикти баҕайы. Урут институкка үөрэнэ сылдьан тапталбын син булуохпун сөп этэ. Иҥээҥнэһэр ардыгар бэйэм даҕаны хараҕым хатанар кыргыттара син бааллара. Дьэ онно тоҕо эрэ тапталым төлөн буолан ити Сардаанаҕа курдук мин дууһабар өрө күлүбүрээн тахсыбатаҕа. Киниэхэ бу түгэҥҥэ ыраах соҕуруу баар улахан куорат института биир хоско олорбут биир иһиттэн аһаабыт доҕотторо киниэхэ эйэҕэс Антоновка яблоканан үгүстүк күндүлүүр бииргэ үөрэммит кыргыттара, үтүөкэн лекциялаах доценнара, профессордара өйүгэр-санаатыгар көстөргө дылы гыннылар. Дириҥник эҕэрийэн ахта санаабыттыы үөһэ тыынна. Онтон кини эмиэ субу аҕай Сардаананы санаабытыгар эргилиннэ. Ол гынан баран бэйэбин бэйэм бэркиһиибин. Сардаананы көрүстэхпинэ тылым кэмчитийэн өйүм баайыллан хаалар, хайдах ити курдук буолан хаалабыный? Дьэ буолар да эбит. Бэйэ аныгы көрсүһүүгэ кэпсэтиибин ол-бу диэн лаҥхалаабакка быһаччы тапталтан саҕалыым, харса суох атаакалыым. Саллааттар сэриилэһиигэ кирбиини ылыыга харса суох кимэн атаакалааһын ордук кыайыылаах диэччилэр. Сардаана үчүгэй майгылаах ис киирбэх ыраас сүрэхтээх кыыс. Кини сэһэргэстэххэ олох сайдыытын дьоһуннук толкуйдуур дьулуурдаах санаалаах. Дьөгүөссэ чаһытын көрдө бириэмэ өссө эрдэ бу бөһүөлэк диэки хаампытынан барда. Ол истэҕинэ Сардаана буспут моонньоҕоннуу хап-хара хараҕынан кинини ис киирбэх дьүһүнэ Дьөгүөссэ өйүгэр бу баар курдук көстөн кэллэ. Таптал, оо, таптал күүстээх кистэлэҥ. Кини хайдах үөскүүрэ, хайдах силигин ситэрэ Уонна хайдах улам-улам абылаан иһэрэ сүрдээх даҕаны, ардыгар кини туох да мунаахсыйыыта суох күн курдук үөрүүлээхтик эмискэ күөрэйэ көтөн тахсар, ардыгар көмүлүөх оһох күлүн аннынааҕы өспөтөх чох курдук өр кылайа сытар, онтон күөдьүйэн дьэ төлөн буолан дууһаҕар өрө күлүбүрээн кэлэр, ардыгар биллибэккэ-көстүбэккэ ньылбыйан сүрэххэр үөмэн киирэр, Уоттаах таптал туохтааҕар да күүстээх, ол иһин этэллэр таптал умайдар эрэ тугунан да умулларбаккын диэн. Дьөгүөссэ Сардаанаҕа таптала уоттуу умайда. Тохсус. Күн халлаан арҕаа саҕаҕар түһэн эрэрэ. Кини намтаан киирэн эрэр сиринэн халлаан эҥийэтэ көмүстүү, ыыс араҕас өҥнөммүтэ, халлаан илин эҥийэтэ икки өҥнөөҕө, аллара өттө сырдык күөх, үөһээ өттө тэтэркэйдиҥҥи кыһыл. Үөһээ мэҥэ халлаан үрдүк өрөһөтүнэн туман курдук күдээркэй былыттар уоста усталлар. Бөһүөлэк таһынааҕы хойуу мастаах тыаҕа чыычаахтар тохтоло суох дьырылыыллар. Киирэн эрэр күн чаҕыла хонууга кыһыл көмүс өҥүнэн оонньуур, ыраас дьэҥкэ салгын биирдии илгийэр. Ньургустаана Дьөгүөссэни кытта сэһэргэһэн үлэҕэ бэртээхэй саҥа, дьиктилээх үтүө санаа киирбититтэн итийэн-кутуйан турда. Ийэтигэр кэпсээтэ. Даарыйа үөрэ-көтө биһирии иһиттэ. Ньургустаана күн сарсын Туруйалаах үрэҕин көрө барабын. Арай сирдиир киһини кими илдьэ барыах бэйэбиний диэн мунаахсыйа олордо. Онуоха Даарыйа эттэ: Ол Туруйалаах үрэҕин баһыттан атаҕар диэри үрэх бары салаатын, хочотун, күөллэрин, бары үрүйэтин, харыйатын, дүөдэтин, аппатын, тымырын, сыдьаанын кимнээҕэр даҕаны биэс тарбах курдук билээччи Уйбаанчык Унаарап буоллаҕа дии, тукаам. Кини уруккута ол Туруйалаах үрэҕин биир холкуоһун бэрэссэдээтэлэ этэ. Кинини көрдөс. Бу бөһүөлэккэ киниттэн ордук үтүө сирдьити булуоҥ суоҕа. Кырдьык даҕаны, бардым, бардым диэт Ньургустаана тута тэлээрийэ турда. Дарья кыыһын батыһа көрөн баран, оҕом барахсан үүт-үкчү аҕата Ньукулаас бокуонньук курдук сүрэхтээх, кыһамньылаах, санаабыт соругун тиһэҕэр тиэрдэн ситиһэр дьүккүөрдээх. Ол Дьөгүөссэ сылгыны үөрдээн ууһатыыга үлэлээһинин өйүүргэ туруммут быһыылаах. Ыһыллаҕас үлэлээх сопхуоска кэлэн оҕом эрэйдээх түүннэри-күнүстэри сүүрэн-көтөн ахан эрэр. Кыыһым үлэтигэр сөбүлэтэр буоллар биһиэхэ муҥура суох дьол үөрүү буолуо этэ. Дарья эмээхсин дьиэтээҕи үлэтигэр түбүгүрэ сылдьан ботугуруур идэлэннэ, мэлдьи кыыһын үлэтин-хамнаһын хайдах-туох буолар диэн санааҕа-онооҕо ылларда. Сарсыныгар Ньургустаана Уйбаанчык Унаараптыын газик массыынаҕа олорон Кубалаах алаастан тус илин Туруйалаах үрэҕин диэки сыыдам айанынан күдээритэн истилэр. Бүгүн халлаан ып-ыраас, итии чаҕылхай күн, массыына аанын тааһа үөһэ өттө сигэччэ аһаҕаһынан сөрүүн салгын сайа охсон киирэр. Тус бэйэтин сонурҕатар сыаллаах айантан парком саҥа секретарыгар сирдээччи буолбутунан бүгүн анаабыт курдук үтүө күнтэн Уйбаанчык санаата көтөҕүллэн Ньургустаанаҕа элэҥнээн ааһар кэрэ көстүүлээх сыһыылар, үтүөкэн алаастар, өтөхтөр, бөһүөлэктэр, тутуулар остуоруйаларын кэпсии, сэһэргии истэ. Бу киэҥник сураҕырбыт кыыс хаастаах нэлэс гынна, былыр улуус кулубата аарыгыран олорбут үтүө сайылыга, билигин сопхуос биир баар-суох бастыҥ мэччирэҥин сирэ, сыһыынан солооһунунан үгүс элбэх гектардаах бааһыната, чөҥөрө чүөмпэ саҕа түһүлгэ үктэммит аҕай дойдута. Ол ат уҥуоҕа аартыгынан киирэн уҥуоргу халдьаайы сыырынан былыргы Аккырай айанын суола барар. Итинэн Аккырай айгыстыбыт күбүрүнээтэр тиэстибит ахан тэргэн аартыктара. Ити айан суолунан былыр Дьааҥынан ыраах Халымаҕа бараллара, ыраахтааҕылаах Россия эр санаалаах хорсун дьонун Ньургун уолаттарын, революционердары, политическай сыылынайдары ыраах Дьааҥыга, Халымаҕа утаараллара. Кини ааспыт олох ыар күннэрин санаталаан хараҕын быһыччы көрүтэлээн ылла. Парком саҥа секретаря Сандарова сопхуос участоктарыгар ыалдьыталаа сылдьыталаан хайы-үйэ билсиһэн эрэрин үрдүнэн Уйбаанчык таарыччы өссө билиһиннэрэ кэпсии-ипсии иһэр. Оттон бу сопхуоспут биир бөдөҥ хомустаах отделениетын таһынан ааһан эрэбит, бөһүөлэктэрэ улааппытын, киркэйбитин көрөн кэбис. Уот саккырыыр уус тыллаах олоҥхоһут Ородьумаан аатырбыт сураҕырбыт олоҥхото манна айыллыбыта. Саха биллиилээх поэта колхознай тутуу туһунан поэмата үгүс элбэх кэрэ хоһоонноро манна баай тойон аймаҕы кулаактары утары кылаас охсуһуутун сытыы батаһа буолан чуордук дуораһыйбыттара. Сопхуос тэриллиитигэр аҕыйах эргэ дьиэлээх кыракый бөһүөлэк этэ. Билигин бөдөҥ бэрэбинэ мастан тутуллубут саҥа улахан бэртээхэй дьиэлэр күлүктэригэр эргэ тутуулара кистэнэ саһан, иҥэн-сүтэн хаалбыттар. Сандаарова Уйбаанчык кэпсээнин биһирээн истэр, сэҥээрэ иһэр. Чэ, биһиги манна тохтообот инибит, тус илин соруктанан иһэр сирбитигэр сыыйылыннара туруоҕун. Уйбаанчык массыына Кэлин олоҕор олорон сирдээн иһэр киһи быһыытынан илиитинэн ыйан кэбистэ. Массыына кини этэрин ылыммыттыы айана ордук түргэтээбиккэ дылы буолла. Суол кытыытынан үрдүк күүрүүлээх электролиния дьэндэйбит саҥа остуолбаларын остуолбалара элэҥнэһэллэр. Кинилэр өр айаннаатылар кэлин суол-иис да мөлтөөн барда массыына өрүтэ көтүөккэлиир, иҥнэри-таҥнары быраҕаттыыр. Бу Туруйалаах үрэх биһиги ааттаан-суоллаан иһэр сирбит дьэ саҕаланна. Уйбаанчык саҥа аллайа түстэ. Массыына түннүгүнэн эргим-ургум көрүтэлээтэ итиэннэ кэпсээнин салҕаата. Үөрэҕэ да суох буоллар төлөннөөх сүрэх тэбиитинэн күүстэнэн советскай былаас күнэ киирбэккэ тыгарын иһин уохтаахтык охсуспут аатырбыт бартыһаан бу үрэх баһыгар төрөөбүтэ-үөскээбитэ баай тойот аймаҕынан тэриллибит үрүҥ баандата бу үрэҕинэн орҕостон суон дурда халыҥ хахха көрдөһө сатаабыттара да табыллыбатаҕа хата бэйэлэрэ күн күдэнэ ый ыһыаҕа буолбуттара Уйбаанчык нэлэс гынан түспүт үрэх киэҥ урсунун одуулаһар. Массыына киэҥ сыһыыны саҕатынан сыыйылыннаран соҕурууттан сыһыыга үтэн киирбит тумул тыаҕа өрдөөҕүтэ быраҕыллыбыт түннүктэри түннүктэри үөлэстэрэ аһаҕас аҕыйах иччитэх дьиэлэрдээх, күрүөлэрэ-хаһаалара тоороттубут хотоннорун эркиннэрэ сиҥнэн түспүт ойоххо тиийдилэр. Массыына тохтоото, бары таҕыстылар. Бу колхуостар бөдөҥсүйүөхтэрин иннинэ Чараҥытта диэн колхоз бөһүөлэгэ этэ. Манна ол сыһыыга баһаллар баһаам от үлүскэнник үүнэр быйаҥнаах ахан дойду Уйбаанчык сыһыыны ыйда. Иирэ талахтар, ньирээйи титириктэр кэрэлии үүммүт, ол кэтэх өттүгэр бөдөҥ тиит мастардаах киэҥ түөлбэҕэ хойуу от бөҕө үүнэн намыын тыалга солко өҥүнэн долгулдьуйа нэмириҥнии турар хочото нэлэһийэн көстөр. Уйбаанчык сыһыы диэки көрө-көрө бу ходуһаны сопхуос арыт ойом-сайам оттуур, арыт оттообокко хаалларар, быйыл да оттууллара биллибэт, саарбах, баччааҥҥа диэри тыытыллыбакка тураахтыыр дии. Сылын аайы от бөҕө хаалаахтыыр. Биһиги тиийиэхтээх сирбит мантан өссө ыраах, сынньана сөрүүкү түһүөҕүн диэн кини бэрэбинэ кэрчигэр олорон табахтаата. Намыһах ласпайбыт уҥуохтаах кэтит сарыннаах кылгас суон моойдоох модьу киппэ көрүҥнээх сымсатык туттубут-хаптыбыт суол айан былаһын тухары сэһэргэһиигэ кыттыбатах хабыычча суоппар газик ааннарын тэлэччи хаталаата, пиджагын күөх кырыс үрдүгэр тэлгии быраҕан тиэрэ түһэн халлааны одуулаһа сытта. Ньургустаана өтөх саҕатыгар хаптаҕас хойуу сиҥнэ сытар үүнүүтүгэр түбэһэн виноградтыы сүүмэҕин аҕалан оо бэрдин даа дии-дии таптаан сиэн амтаһыйа олордо. Үрэҕи эрийэ-буруйа бэрт куһаҕан уулаах, бадарааннаах суолунан батыллан олорон ыла-ыла уһуннук сылайыахтарыгар диэри айаннаан киһи олорботоҕор ааппыт былыр үйэҕэ быраҕыллыбыт бэрт аҕыйах тутуулардаах олортон саамай көстүүлээҕэ намыһах кэмтэл сыыр эҥэрин сирэйигэр көлө үктүүр миэлиҥсэлээх өтөххө тиийэн кэллилэр. Дьэ, бу соруктанан кэлбит сирбит арыы толоон. Мин төрөөбүт-үөскээбит, үлэлээбит-хамсаабыт сирим-уотум. Уйбаанчык массыынаттан түһээт кэпсээбитинэн барда. Кыра ааспар атах сыгынньах арыы улаатан иһэн угунньата быга сылдьар олооччунан эт уллуҥахпын нэлэппит, сыа уллуҥахпын сылаппыт аҕай сирим. Кэнники оҕуһунан атынан сылдьарым, оттон бүгүн эһигинниин сыыдам сыылаах массыына Миҥэлэнэн эмиэ кинини эргийэ урбайа кэллэҕим бу. Кини төрөөбүт төрүт буорун ахтыбыт киһи быһыытынан салгыны эҕирийбэхтээн ылла. Онтон үрэх диэки эргиллэн одуулаһа-одуулаһа мин төрөөбүт-үөскээбит силис тарпыт үрэҕим барахсан. Кинини уһаты-туора сүүртүм, кэллим-бардым даҕаны этээ, таптыыр үтүө дойдум. Кыра 60 хаһаайыстыбалаах холкуос буолан сүөһү иитэн, бурдук үүннэрэн син быр курдук чууп-чаап диэн олорбуппут. Ол дойдубут билигин быраҕыллан киһи үктэммэт, сүөһү маҥыраабат, сылгы кистээбэт, суор эрэ кыланар түбэтэ буолан хаалбытыттан дьиҥэ улаханнык хомойо саныыбын. Манна биһи уһуннук тардылларбыт буолуо, аһаан сылаабытын таһаарыаҕын. Бу тэлгэһэ уруккута мин дьиэм муоһаайбам олоҕо. Уйбаанчык тэлгэһэ хаба ортотугар кутаа отунна чэй ургутаары чаанньыгы туппутунан күөл диэки хаамта. Хойуу мастаах, арыы тыалаах, күөҕүнэн күндээрбит киэҥ күөллээх, чэлгийбит үүнүүлээх ходуһалаах улахан сыһыы хотоһуйар. Үтүөкэн улахан күөл быһархай үүнүүлээх ходуһа лаглаҕар лабаалаах хатыҥ чараҥ, үөһэ хантайдахха унаара-мэнээри биллибэт сылаас тыалынан илгийэр күндүл күөх халлаан. Ньургустаана олору одуулаһа-одуулаһа Уйбаанчык кэпсээнин санаан кэллэҕинэ, кулгааҕар бэркэ таптыыр ырыата «Мин үлэм үөрүүтүн, мин олох күндүтүн билбитим сэгэйдээр бу кытыл сирдэрбэр» диэн иһиллэргэ дылы. Уйбаанчык үтэлээх кэлбит, чэйи суһаллык оргутаат астар да өссө баара үрүҥ бытыылка кэһиилээх эбит, туох ханнык иннинэ сааһырбыт саха киһитин үгэһинэн аал уотун аһатаары куруускаҕа арыгы кутан, кыһыл чоҕу чохчолоон баран уоһун иһигэр ботугураата, арыгыны кутта, аал уоту амахтаммытта күөх отунан сандаарыс гынна, Аргыстара Ньургустаана уонна Хабыыча иккиэн кыратык даҕаны амсайартан аккаастаннылар. Уйбаанчык суолтатыгар төрөөбүт буоругар үктэммитин бэлиэтигэр курууска түгэҕин эрэ сабар арыгыны кутан истэ. Аһаан бараммыт, сынньаммыт дьон быһыытынан салгыы айанныы туруохпут. Туруйалаах үрэх сирин уотун, хонуутун, ходуһатын, үрүйэтин, харыйатын, салаа үрэхтэрин, чоҥкучах алаастарын, мэччирэҥнээх сайылыктарын, лоһуор соболоох анды түһэр күөллэрин, бурдук ыһылла сылдьыбыт сонуоктарын солооһуннарын куоҕас умсаахтыыр тыымпыларын эрэҥнэтэн иһиэхпит диэн кини үөрэн-көтөн кэпсик-ипсии олордо. Аһаан баранна кинилэр салгыы айаннаатылар. Арыт тохтоон массыыналарыттан түһэн сир былаанын отун үүнээйитин көрөллөр. Ньургустаана үрэх былаанын барылын улахан гына кумааҕыга оҥоһунна уонна Онно ходуһалары, мэччирэҥнэри, сайылыктары, күөллэри бэлиэтэлээтэ, сирдэр ааттарын суруйталаата, туруйалаах нэлэһийэн хотойон түһэн чахчы-бааччы үтүөкэн дойду эбит. Бииртэн биир утумнанан иһэр тустуунан анаарыттар көнөн алыы хочолордоох олохсуйуҥ, дьиэтийиҥ эбээт диэбиттии үрдээн ылар кырдаллардаах, сөҕө-махтайа хайгыы көрүҥ диэбиттии субулла сытар кытыллардаах, Ньургустаана өҥөйөн көрбөтөх үрэҕэр үктэнээтин, түһээн баттаппатах туруйалааҕар түбэһээтин кэрэхсии долгуйа санаата, манна улахан кэрэ кэскил баар диэн. Өр сылдьан тардыллан хойутаан төнүннүлэр. Түүнү быһа айаннаан сарсыарда күн үөһэ ойон эрдэҕинэ Кубалаах киин бөһүөлэгэр Ньургустаана дьиэтин таһыгар газик курус гына тохтообута. Уһун айантан илистибит дьон бары дьэ «Һуу» дэһэ түстүлэр. Ньургустаана сирдээн сылдьыбытын, олус наадалаах сири билиһиннэрбитин иһин Уйбаанчыкка улаханнык махтанна. Онус Ньургустаана Дьөгүөссэ Унаарап ылыммыт санаатын сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийэрин үөрэтэр сыалтан биригээдэ ханна олохсуйуон сөптөөҕүн көрө билэ бэйэтинэн Уйбаанчыктыын Туруйалаах үрэҕэр тахса сылдьан баран Леонид Ильич Брежнев колхозтаахтар бүтүн Союзтааҕы үһүс съезтэригэр сири ханнык баҕарар буорту оҥорууну антиобщественнай быһыынан көрүөххэ наада. Ким сири буорту оҥорор, киниэхэ кыһамтата суохтук сыһыаннар, Кини быйаҥын үрдэппэт ол норуот уйгута саҕаланар материальнай төрүтүн куорҕаллыыр диэн этиитин эргитэ санаан кэллэ. Оттон биһи сопхуоска ити Туруйалаах үрэҕэр букатын туһаныллыбакка төһөлөөх элбэх ходуһа уонна мэччирэҥ сирэ сытарый, хайдахтаах үгүс быйаҥ сыллата аайы көрүнньүк хаалар эбитий? Кинини Дьөгүөссэ Унаарап этэрин курдук туһанар буоллар, төһөлөөх үгүс ас-үөл хоторуллуо, сопхуос уйгута улаатыа этэй. Сибилигин тута сылааһыгар Доргуйабы кытта кэпсэтэн, сөбүлэҥин ылан паркомҥа көрөн быһаара охсон кэбиһиэххэ дуу. Арай Доргуйап сөбүлэспэтин утарсан турдун. Утарсыа дуо? Утарыа даҕаны, быраҕыллыбыта өр буолбут туһаныллыбакка сытар ыраах үрэх сирин оттоон, сылгыга аналлаах саҥа биригээдэни тэрийии элбэх үбү, материальнай хоромньуну таһаарарын кини адьас ыарырҕатыа. Саҥа секретарь кэллэ кэлээт биһиэхэ кыһаллыбат, биһиэхэ кыаллыбат сопхуоһу үрдүк үгүс ночоокко тэбэр суолунан тииһигирэн турда диэн этиэҕэ, сыыһа санааны дьоҥҥо үөскэтиэҕэ, паркомун көрүүгэ биир улахан моргуор оргуйуоҕа. Оччоҕо хайыахха үһүбүй? Дьон санаатын билиэххэ, биирдиилээн сүбэлэһиэххэ. Сандаарова парком чилиэннэрин кабинетыгар ыҥыртаан сарсыныгар биир-биир сэһэргэстэ. Парком чилиэннэрэ сопхуос специалистара, механизатордар, производство бастыҥнара сылгы иитиитин наадата ханнык даҕаны мөккүөргэ турбат. Ол гынан баран итинник ыраах үрэх баһыгар тэрээһиҥҥэ кыаллара кытаанах дэһэллэр. Бары кэтэмэҕэйдииллэр, уустук боппуруос диэн улаханнык саарбаҕалыыллар. Хас да хонук ааста Ньургустаана сопхуос сылгытын үөскэтиитин туругун сиһилии үөрэттэ, кэлин сылларга сылгы ахсаана үүнүөхтээҕэр намтаабыт, таҥнары түспүт, сылгы көнньүнэн өлүүтэ элбэх, кулуну ылыы олус намыһах, төрүүр-ууһуур биэлэр ахсааннара аҕыйах. Сопхуоска сылгынан дьарыктанар зоотехник суох, онон көстөрүн курдук сылгы иитиитэ сопхуоска саамай хаалан иһэр салаа хаһаайыстыба буолбут. Кини ыллата иккилии үһүстүү тыһыынчаттан тахсан очооту биэрэр эбит. Дьэ онон Ньургустааны бу боппуруоһу туруоруу кураанахха тыас тахсыбатын туһугар суолун быраапсайдык хайарга, Доргуйабы кытта кэпсэтиитигэр өйдөммөтөх өттүттэн соһуччу буолбатын наадатыгар олохтоохтук, дьоһуннаахтык быһаарсарга тирэх булунаары райком бастакы секретарэ Доҕойдоонобу кытары сэһэргэстэ. Кини биһирэбилин ылла, онтон кыаҕыран аны Дьокуускай куоракка барда. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар сылдьан сылгы иитиитинэн дьарыктанар специалистары кытта сэһэргэстэ, миниистири көрүстэ, тыа хаһаайыстыбатын Саха сиринээҕи научнай чинчийэр институтугар ыалдьыттаата, өссө Якутмежколхозпроект институтун уонна Саха АССР мелиорацияҕа министиэристибэтин тилийэ хаамта. Былаһын тухары кини өйөбүлү, санаата көтөҕүллэр үгүс элбэх сүбэни-аманы ылла. Дьокуускайтан Ньургустаана санаата көтөҕүллэн кэлээт, билиинэн-көрүүнэн сэбилэммит тирэхтээх быһыынан кини Доргуйапка сопхуоска сылгыны үөрдээн иитии боппуруоһун туруорда. Чэпчэки себестоимостаах үрдүк иҥэмтэлээх эмис эти ылыы биир эрэллээх суола сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни сопхуоска тэрийии буолар диэн Ньургустаана Дьөгүөссэ олохтоох боруода сылгылартан талан сүүмэрдээн, хааннарын уларытан сылгыны үөрдээн иитии аналлаах идэтийбит биригээдэтин тэрийэр былаанын ааҕан-суоттаан таһаарыытын барытын кэпсээтэ. Эһиги бу космостан түстүгүт дуу, хайдаҕый? Доргуйа бэргээтин бэркиһии иһиттэ, хараҕын турулус эрилис көрдө. Ким даҕаны космостан түһэ илик, туруорар даҕаны боппуруоспут космос куйаарыттан кэлбэтэ. Дьиҥнээх олохпут ирдэбилэ, Сандарова доргуйа бэркиһээһинин сөбүлээбэккэ утары хардарда. Олоххо хабааннаах баар кыаҕы аахсар, ылыстаха туолар, бары өттүнэн үчүгэйдик үөрэтиллибит боппуруоһу туруоруохха наада. Доргуйап сөбүлээбэт быһыытынан быһыытын биллэрэн тыйыһыран ылла. Дьөгүөр Унаарап идиэйэтин өйөөн сылгыны үөрдээн иитии идэтийбит биригээдэтин тэрийэр туһунан боппуруоһу парткомҥа көрөөрү гынабыт диэн Сандарова киниэхэ быһаччы эттэ. Суох Ньургустаана Ньукулаевна, биһиги икки ардыбытыгар санаа хайдыһыыта тахсыбатын наадатыгар бастаан бэйэбит илдьиритиэх, устатын-туоратын быһаарыах итиэннэ уопсай кэпсэтиигэ таһаарыах. Доргуйа хайда эрэ ыгылыйа быһыытыйда, паркомҥа көрүллэн боппуруос Дьөгүөр Унаарап туһатыгар быһаарыллан хааллаҕына илиитэ-атаҕа баайылларын Бэринэригэр тиийэриттэн куттанара. Паркомҥа көрөбүт диэни кини улаханнык дьиксинэ иһиттэ. Сөп кэпсэтиэххэ, биир тылы булар наада, Ньургустаана ылынна. Дьэ, эһиги туруорарга курдук буоллун. Сылгыга идэтийбит биригээдэни тэрийиэххэ. Доргуйап тохтоон ылла, онтон тоҕо эрэ эҕэлээхтик этиитин салҕаата. Ким онно сылгыһытынан үлэлии барыаҕай? Оннооҕор манна киин бөһүөлэкпит таһыгар сылгыһыт көстүүмүнэ аҕыс айдаан тоҕус муҥ ээ, доргуйа булурдаах соҕус буолаарай диэн эттэ. Тоҕо барыахтара суоҕай Сандаараба хардары бэйэтиттэн ыйытта. Туох иһин сылгыһытынан сөбүлэһэн үрэх баһыгар бастайааннай олоро барар дьону булар билигин адьаһын кытаанах, эһиги саныыгыт быһыылаах, партийнай модьуйуунан коммунистары күһэйэн ыытыахпыт диэн. Ону хайа да коммунист ким баҕарар ыарырҕатыа. Тоҕо? Онно туруйалаах үрэҕэр киһи олорботоҕо ырааппыт дойдута түҥкэтэх үрэх баһа, биир да буруолаах суох, олорор дьиэ эмиэ суох. Билиҥҥи сопхуос оробуочайдар бары ньир-бааччы ыаллар бытырыыс курдук оҕолоохтор. Кинилэргэ оскуола, деткомбинат наада. Билиҥҥи кэмҥэ дьон киинэни көрбөтөхтөрүнэ туоххаһыйаллар, кинигэни аахпатахтарына аччык сылдьалларын тэҥэ. Онно кулууп суох. Дьэ кими ыытаҕыт? Доргуйап Ньургустаананы мыҥаата. Холобура, эдэр ыччаты уон кылааһы бүтэрбиттэри, хапсабай иҥнигэһэ суох Ньургустаана хардарда. Уон кылааһы бүтэрбит уолаттары дуо? Доргуйап сүөлүргүү бэркиһии иһиттэ. Да, уон кылааһы бүтэрбиттэрин Ньургустаана этиитин бигэргэтэн хатылаата. Кинилэр баара-суоҕа 17 саастаах өссө адьас оҕолор ээ. Кур эримэх кыыл сылдьар хаҥыл сылгылары тутуох-хабыах, үүнүөх-тэһииннээх дьоннор үһү дуо? Директор уолаттары төрүт даҕаны ахсарбаттык сыаналаата. Кинилэр тоҕо сылгыһыт буолуохтара суоҕай? Ньургустаана эппит санаатын бигэргэтэн ыйытта. Оо, кинилэртэн сылгыһыттар тахсыыһылар дуо? Доргуйап эҥээриттэ. Оннооҕор ынаҕы сатаан ыабаттар, ньирэйдэрэ борооннор киһилии кыайан көрбөттөр. Маама, паапа, атаах оҕолор кэбиис, кэбис, кини төбөтүн хамсатта. Үчүгэйдик баһылыыр-көһүлүүр, үөрэтээччилээх, уһуйааччылаах буоллахтарына уолаттар даҕаны сыстан үөрэнэн сылгыһыт буолуохтара буоллаа дии. Биһиги кинилэргэ үчүгэй наставнигы булан сыһыарыахпыт, Сандаараба тыла-өһө бигэ эрэмньилээх. Аны кинилэргэ наставник булуохха наада. Кими наставнигынан булаҕын? Ол эмиэ туһугар биир күчүмэҕэй боппуруос доргуйуп сөбүлэспэккэ кэннинэн тиийэ олордо. Ити эбээһинэһи парком бэйэтигэр ылынар наставник сылгыһыты биһи булуохпут. Чэ, баҕар, наставнигы булун, киниэхэ уолаттары сылгыһыт быһыытынан сыһыарыҥ. Ити гынан баран ол дьонуҥ бэйэлэрэ туспа интэриэстэрдээхтэр ээ. Кинилэргэ Туох нааданый? Бириэмэни бэһиэлэйдик атаарыы, кулууп, үҥкүү, онно кимниин үҥкүүлүөхтэрэй? Кыргыттара суох туох үҥкүүтэ үҥкүү буолуой? Оччоҕуна үрэх баһыгар кыргыттарга тугу үлэлэтэҕит? Доргуйап күлэн сыһыгыраата, дьиибэлээхтик көрүтэлээтэ. Уолаттар сынньалаҥнарын үҥкүүтэ да суох тэрийиэххэ сөп, арай эрэ кыргыттары кытта үҥкүү буоллаҕай, Сандаараба Доргуйап тылларыгар дьэбир соҕустук хоруйдаата. Даа, сылгыны үөрдээн иитии идэтийбит биригээдэтин ыраах дьиэтэ-уота, күрүөтэ-хаһаата, киһитэ-сүөһүтэ суох сиргэ тэрийбит сыанан сыанан арыынан аҕаабат, бары да өттүнэн ыарахан түбүк буолууһук буолууһу курдук көрөбүн. Доргуйап аны саарбаҕалыыр санаатын санаатын атыннык эргитэн утарар быһыытын быктарда. Мирнэй куорат геологтар, тутааччылар балааккаларыттан саҕаламмыта. Ол билигин сүүрбэччэ сыл иһигэр хайдахтаах курдук үтүөкэннээх таас тутуулардаах, кэрэ бэйэлээх куорат буола үүнэн аар-саарга аатырда. Биһиги даҕаны туруйалаахпыт сылгытын биригээдэтин баазата тутууну күрүөттэн, хаһааттан саҕалаан, дьиэлэнэн-уоттанан сылгыһыттар бөһүөлэктэрэ тутуллан, бары өттүнэн билиҥҥи кэм таһымыгар эппиэттиир гына хайдах сайдыбат буолуоҕай? Ньургустана Доргуйап була сатыы-сатыы саарбаҕалыырын утарда. Оһо, табаарыс парком секретарь ити аата эн олус далааһыннаахтык биһи сопхуос хаһан да кыайбатын аһары улаханнык былаанныгын быһыылаах. Били этэргэ дылы кини оһоҕоһо синньигэс, быһа ыстаныаҕа. Доргуйа хантас гынна. Баазаны бастаан баар кыах иһинэн саҕалыахпыт, онтон тэриллибит бааза үүнүүтэ бэйэтэ кыаҕы биэрэн иһиэ. Сылгы баазатын тэрийэр буоллубут да, тутууну ыытыахха наада, оттон тутуу үбэ суох барбат. Сопхуоска быйыл эһиил даҕаны сылгы баазатын тутууга үп көрүллүбэтэҕэ, Доргуйа бытыгын нэлэҥнэтэр. Министр сопхуоска сылгы баазатын тутууга үбүлээһини хааччыйыах буолбута Сантара бэрт холку баҕайытык эттэ. Ол хаһан Доргуев сонурҕаан чөрбөс гына түстэ. Мин үнүр куоракка киирэ сылдьан кэпсэппитим. Министр сөбүлэспитэ. Аны биһигиттэн ол туһунан көрдөһүү сурук эрэ наада. Директор паркома хайыы-үйэ министргэ сылдьыбытын билбэт буолан, бэркиһии иһиттэ. ССКБ обкомугар сопхуостардааҕы паркомнар секретардан семинарыгар Сандарова соторутааҕыта киирэ сылдьыбыта. Оттон кини ханна кимиэхэ хайа боппуруоһу быһаарсыбытын өссө кэпсииригэр. Чэ сөп, үбү тутууга баҕар ол курдук эрэннэрбит буоллахтарына, ким эмэ туһамматах үбүн устан ылан биэрдиннэр. Оттон сылгы баазата хайа түбэһиэх сиргэ тутуллубат, кини көс айан эбэҥки ураһата буолбатах, бааза хана тутулларын быһаарар көрдөөһүн үлэ ыытыллыахтаах. Бырайыактыыр документация наада, баан күбүлүө суоҕа. Афанасий Романович ити барыта өйдөнүллэр. Миигин бырастыы гын, итилэр тустарынан эмиэ кэпсэтиини ыытан турабын. Барыта орун-оннугар. Бааза тутуллар сирин көрдөөһүнү быһаарыы да, бааза тутуллар бырайыагын документацията да барыта кэмигэр баар буолуо. Сандарова хааһы күөйэ эттэ. Да, доргуйа ыйытар икки сөбүлэһэр икки ардынан быһаарыта суох саҥа аллайан баран, хараҕын быһыччы көрөн Сандаарованы сөхпүттүү одууласта. Кини иннигэр парком секретара үрдүк экономическай үөрэхтээх, экономика боппуруоһун үчүгэйдик билэр кыыс дьоһуннук туттан, бэрт холкутук хоруйдуу олорор. Кини көрдөҕүнэ, Ньургустаана уустук, эриирдээх боппуруостары бэрт дьэҥкэтик өйдүүрэ уонна бэрт сөптөөхтүк быһааран иһэрэ Доргуеву соһутан истэ. Кини Сандарова парком секретарынан кэлбитигэр сэнии санаабыта ээ. Онтуката кини амныалыы көрбүтүн курдук буолбатах, хата бэйэтин директоры киэптиир чинчилээх. Партийнай салайааччытын биллэрэр-көрдөрөр дьоҕурдаах, үлэни табан хаамтарар абытай кыыс буолан иһииһии дуу хайдах дуу суох бу кыыс бэйэтин оччо-бачча амныалаппат үтүөх-батаах туттарбат хата бэйэҕин үүннүүр-тэһинниир буолууһу даҕаны диэн санаа доргуйапка охсуллан ааста кини туой Сандаарованы үөрэтэ көрбөхтүүр ымыттыбыт ыгыллыбат ымыттыбаат ыгыллыбат киэҥ-куоҥ санаалаах дьоһуннук туттубут эдэркээн кыыс кини иннигэр олороро Доргуйап кинини оҕотун оҕотутан Сүрүн баттаары уорастыйдаҕына бэрики ымыттыбат, дьиппиэн кытаанах этэ. Сылгы баазатын ким тутуой, үлэһит илии наада, кэпсэтиини Доргуйап эмиэ моһуйсуунан салҕаата. Студеннар тутар этэрээттэрин ыҥырыахпыт. Мин университекка уонна комсомол обкомугар сылдьан быһаарсыбытым. Ньургустаана эмиэ сүр холкутук, көһүппэтэхтик хардарда. Ити тылы истээт Доргуйап арыы саһыл хаана ыыстыйа түстэ бэркиһээбиттии хараҕын эриличчи көрдө. Эн Хайыы-үйэ быһаарсыбытыҥ? Ньургустаана Ньукулаевна, арааһа мантан инньэ сопхуоска директор наадата суох буолуоһу дуу? Барытын парком секретара эрдэтинэ, кинитэ суох быһаарсыыһы курдук иһиттим ээ. Кини көхсүн ититэн айас сөбүлээбэтэҕин биллэрдэ, иттэнэ түһэн олорон табахтарта. Афанасий Романович, мин парком секретара буоларбынан туһанан эһигин билиммэккэ эн эбээһинэскин бэйэбэр ылына сатыы сылдьар буолбатахпын. Ити сурах быһаарсыбыт боппуруостарым дьиҥэ барыта сопхуос саҥа саҕалааһынын ыпсыыты кыттарын туһугар кэлин ханнык да мэһэй тахсыбатын иннигэр оҥорбутум. Ол мин парком секретарын быһыытынан эйиэхэ көмөм буолар, Ньургустаана бэрт истинник эттэ. Оннукту, диэбиттии Доргуев Сандаарованы уун-утары көрдө. Ньургустаана көнө судургу тылыттан кыдьык да дьоһуннаах ылыммыт соругу толорууга дьулуура, кини боччумнаах туттунуутугар хаптаныытыгар көстөрө. Онтон Доргуев сибилигин аҕай уордайбыт санаата арыый намыраата. «Баһыыба», диэтэ Доргуев чочумча буолан баран. «Ити аата өйдөстөхпүт», дии санаата бэйэтигэр Ньургустаана. Кини хараҕар Доргуев хайда эрэ бастакы уоҕа кылына биллэрдик намыраабыкка дылы этэ. Ньургустаана Ньукулаевна диэн доргуйап куолаһын сымнатан саҕалаата. Эһиги туруорар боппуруоскут соһуччута үөрэтиллэ илигэ бэрт. Мин бары өттүнэн ырыҥалаан, ырытан, ыараҥнатан көрүөхпүн наада. Онон паркоҥҥа көрөрү билигин тохтотон эриэххэ. Ол төһөҕө диэри? Кэлэр нэдиэлэҕэ диэри. Чэ буоллун даҕаны, Сандарова сөбүлэстэ. Ити кэпсэтии кэнниттэн Доргуев зоотехник Артур Уордаахабы кытта Дьөгүөссэ Унаарап Туруйалаах үрэҕэ сылгыны үөрдээн иитии биригээдэтин тэрийэргэ эппитин туһунан кэпсэтэ олордо. Учуонай зоотехник Унаарап олус өйдөөҕүмсүйбүт туох да суох сиригэр саха боруодата сылгыны ууһатыыга анаан идэтийбит биригээдин тэрийии кэскилэ суох сокуоһу дириҥ тэбэр сымыйа дойхох Артур Уордаахап саба сапсыйан кэбистэ. Мин бэйэм даҕаны саарбаҕалыыбын Доргуев Артур Уордаахап этиитигэр сөбүлэһэрин биллэрдэ. Оннук сөбүлэһэр букатын хатаммат дьалхааннаах айаҕаланыы сопхуоһу иэдээҥҥэ тэбиэҕэ, муҥура суох ороскуот тахсыаҕа. Артур төбөтүн дьоһуннук хамсатар өтө көрөрдүү билэрдии туттар. Аккаастыырга олохтоох итэҕэтиилээх төрүөтү булуохха наада, доргуйа улаханнык олуллар быһыынан эттэ. Кинилэргэ утары атын улахан проблеманы харсыһыннара тутуохха. Ол ханныгы, Доргуйап сэҥээри сэргии түстэ. Улахан проблема. Самая актуальная проблема. Артур бэрт суолталаахтык хас этэр тылын чиҥэтэ-чиҥэтэ эттэ. Биһиги сопхуоспут сөптөөх суолунан ордук ынах сүөһүнү иитиинэн сайдан иһэр. Манна интенсификация быһаарыылаах оруолу ылар Именно интенсификация Артур ол туох ис хоһооннооҕунан ханнык хайысханан барыахтааҕын тоҕо эрэ ситэ эппэтэ сэһэргээччи. Читэ туох диэн этэрин истэрдии тохтоото. Доргуев сэҥээриитэ улаатта, кини уордаахып зоотехника үрдүк билиилээх, сытыы өйдөөх, ырааҕы, кэскиллээҕи толкуйдуур мындыр специалиһинэн ааҕар, ол да иһин уустук боппуруос тирээбититтэн сүбэлэһээри, саҥа санааны булаары сэһэргэһэ олороро. Биһиги күүһү хайыппакка, онно-манна чарбачыспакка биири ботуччу кытаанахтык тутуһуохтаахпыт. Биһиги ынах сүөһүнү иитиини үчүгэйдик сайыннарбакка олорон, тугун сылгынан тииһигэн турабытый? Бастаан ынах сүөһү проблематын быһаарыахха буоллаа дии. Онно интенсификацияны оҥоруохха. Бииринэн, субан сүөһүнү түргэнник уотарга тканевай препараттары туттууну күүскэ, промышленнай суолталаахтык ыытыахха. Государство туттарар сүөһүнү улахан ыйааһыннааҕынан, бастыҥ уойуулааҕынан үрдүк сыанаҕа туттаран харчыны балтарыктаан ылыахха. Муҥутуур көдьүүс диэн ол буолуо этэ. Артур хайдаҕа этэбин диэбиттии доргуйабы көрүтэлээн ылла. Да, директор кыра айааннаах намыһах уойуулаах сүөһүнү государствоҕа туттаран дьиҥэ элбэҕи даҕаны сүтэрэбит дии санаата. Инникитин сопхуос иитэр ынах сүөһүтүн барытын сүөһүнү барытын симментальскай боруода сиэнчэрдэригэр кубулутарга, үөлэнник улаатымтыы, дьылы тулуйумтуо, төрөлкөй бөдөҥ сүөһүнү үөскэтэргэ уонна 4% итэҕэһэ суох сыалаах үүтү биэр гына оҥорорго утумнаахтык үлэни ыытарга сорук туруорунуохха. Интенсификация хорук тымыра итиннэ буолар. Артур улахан идиэйэни биэрбит киһи курдук тутунна. Саамай сөпкө этэҕин, биһиги аан бастаан туох ханнык иннинэ ынах сүөһүнү иитиини дьиҥнээхтик быһаарыахтаахпыт. Онно интенсификация оҥоруохтаахпыт, муҥутуур көдьүүһү ылыахтаахпыт диэн Доргуйап Артур уордаах аппетитин хатылыы хатылаан өрөһөлөннө. Кини санаатыгар сопхуос сайдыытын ыллыктыырга, хаһаайыстыбатын өрө көтөҕүүгэ көдьүүһү улаатынарыга барыстаахтык үлэлиири ситиһэргэ биир ыллык суол ыйдаҥаран көстөргө дылы буолла буолла райком пленумугар тылын биэриэҕиттэн ыла кини итини тобула сатаан олус эрэйдэннэ санаата ыйылынна даҕаны этэ. Кырдьык учуонай зоотехник Артур Уордаахап этэрин курдук ынах сүөһү иитиитигэр интенсификацияны оҥорор буолар быдан чэпчэки, быдан судургу уонна барыстаах буолуһу. Дьэ Артур Уордаахап саамай үтүө санааны эттэ. Доргуйуоп иһигэр улаханнык чэпчии санаата көтөҕүллэ быһыытыйда. Икки куобаҕы эккирэтиһэртэн туһа тахсыбат, хата улахан сүүйтэрии тахсыаҕа. Ол тугунан сылгыга идэтийбит биригээдэ тэрийэн киэҥ былааннаахтык иитэр буоллуҥ да, хайаан да ынах сүөһүнү үтүрүйэр. Ынах сүөһү ахсаана көҕүрүөхтээх, таҥнары барыахтаах. Ол улахан сүтүгү ынах сүөһүгэ ночоотурумну сылгы үөскээһин сабыа дуо? Хантан сабыай сааппаат, иэдээни итиннэ сытар. Артур Ордаахап директор кини эппит идеятыттан эгди буолбутуттан ордук эрдийэн бэйэтин санаатын этэн истэ. Үлэһит илии тиийбэт, материальнай кыах кэмчи. Уонна баран ол үрэх баһын баһылыахтаах үһүбүт. Олох сыыһа, санаабычча тииһигирии. Дьүккү тибэн кэбиһиэххэ наада. Туох да диэтиннэр, букатын сөбүлэһимэ. Артур кэлин тылларын быһыта баттаталаан экчи булгуччулаахтык эттэ. Мин сөпсөһүмээри олоробун, хайдах тэрийэллэрин көрүллүө. Доргуйап Артуру кытта сөбүлэһэн быһа бааччы эттэ. Артур улахан идеяны, санааны биэрэн дуоһуйбут быһыынан директор кабинетыттан тахсан барбыта. Оттон Доргуйап ити буолбут кэпсэтиини салгыы саныы, өссө хаттаан толкуйдаан көрө олордо. Кырдьык даҕаны, Артур этэрин курдук сылгыны үөрдээн итиини улахан бытаан былааннаахтык тэринибит ынах сүөһү иитиитигэр охсууну оҥорууһу, ынах сүөһү көҕүрүүһүк. Ынах сүөһү тыынар тыыммыт, сопхуос саамай үүнэр чэлгиэр силиһэ мутуга. Туох баар кыһамньыбытын, күүспүтүн ынах сүөһү ахсаанын элбэтиигэ, боруодатын тупсарыыга, ыйааһынын улаатыннарыыга, үүтүн сыатын үрдэтиигэ, сүөһүгэ хааччахтары үчүгэй хотоннору, культурнай мэччирэҥнэри тутууга турунабыт диэн түмүккэ кэллэ. Кини дьиэтигэр эбиэттии бараары хонтуора таһыгар таҕыста. Өр уһун кэпсэтииттэн сылаарҕаабытын аһараары сөрүүн ыраас чэбдик салгыны түөһүн муҥунан эҕирэйбэхтии тыынталаан ылла, халлааны, айылҕаны эргим-ургум көрүтэлээтэ, ыраас халлааҥҥа ньалака былыттар биллэ-биллибэттик усталлар, кинилэр симэлийэн уостан күлүгү түһэрбэккэ ааһаллар. Күн улуутук халлаан оройугар өрө дайан эрэр курдук арылыйа устар. Доргуйа хайдах эрэ ыар сүгэһэри түһэриммиттии чэпчэкитик туттан дьиэтин диэки хааман иһэрэ. Бүгүн күн даҕаны үчүгэйэ, кини көнньүөрбүт санаатын имэрийэ бигиирэ. Директор туох баар өйө-санаата бүтүннүүтэ ынах сүөһү иитиитин салгыы муҥутуурдук сайыннарыыга түмүллүбүтэ. Онтон кини хараҕар саҥа саҕахтар, саҥа кирбиилэр көстөн кэлэргэ дылы буоллулар. Биир нэдиэлэ ааспыта. Бу сырыыга парком секретарь Сандарова сопхуос директорын Доргуевы бэйэтин кабинетыгар сарсыарда үлэ чааһа саҥа саҕаланан эрдэҕинэ ыҥыран ылбыта. Доргуев эрдэттэн хайыҥ охсуммут буолан ханнык даҕаны таһымнаах кэпсэтиигэ бэлэм этэ. Кинилэр эйэҕэстик мичээрдээн көрүстүлэр, атах тэпсэн олорон кэпсэтиилэрин саҕалаатылар. Афанасий Романович парком мунньаҕын ыҥырабыт, диэтэ. Сандаарова ол туох боппуруоска доргуйа урут буолбут кэпсэтиини олохтоон билбэт курдук ыйытта. Сандаарова итинник ыйытыыны көһүппэтэҕэ муодаргыы иһиттэ, Доргуйабы көрбөхтөөн ылла уонна эттэ: «Биллэрин курдук сылгы иитиитин боппуруоһугар». «Да?» диэн Доргуйа олохтоон аан маҥнай истэн эрэ курдук эҥээриттэ, онтон этэн барда: «Ньургустаана Ньукулаевна ити өссө үөрэтиллэ илик бэрт саарбах түөрэккэй боппуруос. Оннук дии саныыр буоллаххына паркомҥа киэҥ дьүүлгэ туруоран кэпсэтиини оҥорон буһарыахха, хатарыахха буоллаҕа дии. Сандаарова доргуйа утарылаһар санааламмытын тута сирэйдэ, хара маҥнайгыттан быһа бааччы сорунуулаахтык кэпсэтэргэ сананна. Мин уонна да атын атыттар Дьөгүөссэ Наара бэтиитин бары өттүнэн ырытан үөрэтэн көрдүбүт уонна билиҥҥи условияҕа кыаллыбат олус научнай, опытнай хайысхаллаах диэн хайысхалаах диэн сөбүлэстибит. Хата ол оннугар атын ордук биһирэмнээх уонна сопхуос олорор практическай үлэни олохтуурга ананныбыт. Ол тугуй? Кини ынах сүөһүнү иитигэ интенсификация оҥорор дьаһалларын барытын ааҕан субурутта. Сандарова болҕомтолоохтук истэн баран холку ыгылыйбатах куолаһынан эттэ: «Сөп, үчүгэй, ынах сүөһү иитиитин ити курдук сайыннарыахха наада. Ити курдук сайыннарыахтаахпыт даҕаны. Ол булгуччулаах. Оттон сылгы иитиитигэр саҥа дьаһалы олохтооһуҥҥа турунуубут кинини мэһэйдээбэт. Сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийии ынах сүөһүнү иитиини үтүрүйбэт. Ити олох сыыһа өйдөбүл, Сандаарова быһаччы утарда. Итинтэн саҕаланан кинилэр икки ардыларыгар мөккүөр оргуйа түстэ, доргуйа бииртэн биир дакаастабыллар аҕала турда. Кинилэр өр ылахтастылар, хайа-хайалара бэйэлэрин этиилэрин бигэргэтэн таҕыстылар. Кэлин Доргуйап киҥэ-наара холлон ыгылыйан, кыыһырталаан барда, оттон Сандаарова тоҕо эрэ холку сонньуйан ылар, тарбааннаах тыллары кыбытар, ол барыта Доргуйап санаатыгар оонньуур. Кэпсэтии, мөккүһүү, уордайыы туох да түмүккэ аҕалбата. Кинилэр биир тылы булбакка быһаарсыыта суох араҕыстылар. Сопхуос директора Доргуйов төһө да утарбытын үрдүнэн Сандаарова сахала олохтоох сылгытын үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийэри парком көрүүтүгэр туруорарга быһаарыммыта. 11 Сопхуоска сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийии боппуруоһа паркомҥа сопхуос салайар үлэһиттэрин, специалистарын, активтарын, производство бастыҥнарын ортолоругар киэҥ дьүүллэһиигэ турда. Ньургустаана дьүүллэһии ханна хайысханан барыахтааҕар улахан долгуйа саныыра. Оннооҕор кылаабынай хаһаайыстыбабыт ынах сүөһү көрүүтэ-харайыыта кыайтарбакка турдаҕына, сылгы иитиитигэр идэтийбит биригээдэни тэрийэн киэҥ дарбааны кыаллыбат дьаһал оҥорорго тииһигирэн турда диэн миэхэ ким хайа иннинэ доргуйуоп хатыллыаҕа, сыыһа өйдөөһүнү таһаарыаҕа диэн иһигэр чаҕыйа саныыра. Оттон коммунистар сопхуос дьоно туох дииллэрэ биллибэт, хараҥа, мунаах дьыала. Кини бүтэйдии ытырыктатара. Дакылааты сопхуос учуонай зоотехника Дьөгүөссэ Унаарап оҥордо. Кини бэйэтин дакылаатыгар сопхуоска эт оҥоһуута намыһаҕын, сылгы иитиитэ кэхтибитин, сопхуос ночоото сыллата өрө үүнэн иһэрин бэлиэтээтэ. Сопхуоһу сайыннарыыга кэскиллээххэ кэскиллээххэ салаанан сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийэри, ыраах баар ходуһа уонна мэччирэҥ сирин Туруйалаах үрэҕин сөргүтэн, мелиоративнай үлэлэри ыытан, онно сылгы халыҥ үөрүн олохсутан иитэри бэрт ылыннарыылаахтык уонна өйдөнөрдүк дакаастаан, сылгы иитиитэ аҕыйах ороскуотунан элбэх эти биэрэр салаа буоларынан, экономическай өттүнэн улахан барыстаах диэн сонун истээччилэри кэрэхсэтэр уһуна суох кылгас тэһэ эппит курдук үчүгэй дакылааты сууххай соҕустук ааҕан субурутта. Кэпсэтии саҕаланна. Тылы аан маҥнайгынан кырдьаҕас коммунист колхознай уонна сопхуознай тутуу бэтэрээнэ сылгыһыт Борокуоппай оҕонньоороп эттэ. Сылгы иитиитигэр кыһыҥҥы хаһыы кэмэ саамай ыарахан уонна үлэлээх кэминэн буолар. Сылгы кыһын ырыганныыр, ордук өлөр-сүтэр. Ити сүрүн биричиинэтинэн бастатан туран сылгыга хаһыы усулуобуйата куһаҕан. Иккиһинэн биһиги сопхуоспутугар сүөһү аһылыгын бөҕө туруктаах баазата кэм да тэриллэ илигэ, сылгы айаҕар оту угуу наһаа кэмчитэ буолар. Ону ааһан сылгыга роскуоттанар от үс гыммыттан иккитэ көлө атыгар уонна убаһалар айахтарыгар барар. Оттон дьиҥнээх төрүөҕү биэрэр улахан хаһыы сылгыта дуоннаах аһылыгы ылбат. Түмүгэр кыс хаар ортото сүөһү аһылыгын балаансатын хат-хат оҥоруу, ынах сүөһү нуорматын сарбыйыы, 50 кыраадыстаах тымныыга оттооһун, тулҕаны кытта тустуу, талаҕы кытта эрийсии, эбии аһылыгы бэлэмнээһин үгүс түбүгү үөскэтэр. Ол барыта күөх сайын быйаҥын ситэ туһаммаппытыттан, сайын сүөһү аһылыгын дэлэйдик бэлэмнээбэппититтэн тахсар. Мин зоотехник Дьөгүөссэ Унаарап ыллыктаах санаатын наһаа кэрэхсии иһиттим. Туруйалаах үрэҕин киэҥ эйгэтин ходуһатын мэччирэҥин туһанан, сылгыны үөрдээн иитии сопхуоска дьиҥнээх кэскиллээх саҕалааһын буолуоҕа. Ити үтүө санааны дьулууру мүччү тутар сатаммат, кинини бары өттүнэн өйүөҕүн диэн кини этиитин түмүктээтэ. Аны мунньахха хаһан даҕаны тыл этэн көрбөтөх сылгыһыт Киргиэлэй дьон быыһыттан орҕостон турда. Ити мин биир идэлээҕим сылгыһыт Борогуопай бэрт үчүгэй санааны эттэ. Борокуоппай этэригэр мин биир санааны эбии этээр гынабын. Ол маннык. Сылгыны көрүү-истии сүүрбэттэн тахса сыл бэтэрээ өттүн ыла тосту уларыйда. Ол тугунан кини тохтоон ылла мустан олорор дьону кэриччи көрүтэлээтэ. Урут колхуостар бөдөҥсүйэ, сопхуоста тэриллэ иликтэринэ сылгы үөрэ ынах сүөһүнү кытта бииргэ сайылыыра, кумаардаах күннэргэ уонна куйааска бэлэм түптэҕэ хорҕойоллоро, эргэ өтөхтөргө уонна хотоннорго саһаллара. Оччолорго мэччирэҥ даҕаны билиҥҥитээҕэр быдан дэлэй этэ. Тоҕо диэтэххэ бүччүм кыра хаһаайыстыбалар биирдиилээн кыра да, улахан да алаастары сыһыылары уонна бааһыналары тус-туһунан арааран күрүөлүүр этилэр. Алаастар хордоҕойдоро, от үрүйэлэр, үрэхтэр, алардар дулҕалаах маардар күрүө тас өттүгэр хаалаллара. Сайыҥҥы мэччирэҥ быһыытынан туһаныллаллара. Ону ааһан кыра холкуостар өртөөһүнү былааннаахтык тэрийэллэрэ. Өртөммүт сир отун састааба да, хаачыстыбата да быдан тупсара. Мэччирэҥ ордук нүөл, тотоойу элбэх буолара. Билигин биһиги сопхуоспутугар оннук суох. Оннук дьаһал оҥоруу сопхуос управляющайдарын, биригэдьиирдэрин түүллэригэр да киирбэт быһыылаах. Дьоннор көрүстүлэр, управляющайдары, биригэдьиирдэри имнэнэн хаадьылаатылар. Киргиэлэй саамай кырдьык этэр, сылгыһыт Борокуоппай биһирээбитин биллэрэн тыл кыбытта. Колхуостар бөдөҥсүйбүттэрин уонна сопхуос тэриллибитин кэннэ билигин хомойуох иһин урукку кыра колхуостар сирдэрэ диэн Киргиэлэй саҥата тыла-өһө ордук чуордук иһилиннэ. Дьон-сэргэ таптаан олохсуйбут буордара таах быраҕылынна. Холобура ити этиллэр туруйалаах үрэҕэ. Дьөгүөссэ этэринии туруйалаах үрэҕин туһаннахха, сылгыны халыҥнык үөрдээн иитиигэ мэччирэҥ уонна от өттүнэн хааччыйыыга улахан уларыйыыны оҥоруоҕа. Туруйалаах үрэҕэ баччааҥҥа диэри туһаныллыбата, сопхуос салалтатын, кини директорын доргуйап улахан итэҕэһэ. Ону көннөрөргө дьаһал ылан эрэргититтэн эҕэрдэлиэххэ эрэ сөп, Киргиэлэй ис сүрэҕиттэн үөрбүтэ өтө көһүннэ. Мин санаабын этиим эрэ диэт, сылгыһыт Түмэппий Дьондоороп ойон турда. Кини сааһынан эдэр, сытыы-хотуу туттунуулаах, сэргэх сирэйдээх-харахтаах киһи биһиэхэ биир улахан итэҕэһинэн сылгыга анаан үчүгэй мэччирэҥнэри арааран биэрии суох. Онтон үтүрүһүү, мэччирэҥи тэпсии тахсар. Үчүгэй өттүктээх тыал үрэр киэҥ сирдэр мэччирэҥнэрэ наар ынахха ананар, куйаастан кумаартан хорҕойо сир аны ынахха эрэ баар. Ынах сүөһү бостуктара үөр сылгыны көрдөллөр эрэ киэр кыйдыыртан атын билбэттэр. Онон сылгы билигин сайын ортото ааһыар ходуһалар аһыллыахтарыгар диэри үүрүүгэ, түрүүгэ кытыы быстах сирдэргэ сылдьар дьылҕаланна. Сайын ортото ааспытын кэннэ дьэ ходуһа сиргэ кэнчээригэ төннөр. Онно даҕаны кинилэри түптээн сырытыннарбаттар эмиэ киэр кыйдыыллар. Сылгыларбыт ити курдук самаан сайын уйгу быйаҥыттан аны аанньа тииһиммэттэр. Ол иһин сайын үчүгэйдик уойбакка хаалаллар. Уойууларын сиппэтэх сылгылар халыҥ хаардаах тымныы кыһыны кыайан тулуйбаттар. Онтон энчирээһин, кулуннааһын тахсар. Урут сылгы боппуруоһа хаһан да партийнай мунньахха анаан-минээн дьүүллэһиллэн көрө илигэ. Бу бүгүн сылгыны үөрдээн иитии киэҥ ходуһалаах дэлэгэй мэччирэҥнээх туруйалаах үрэҕин туһаныы боппуруоһа турбута үчүгэй. Мантан тах сылгыны сылгыга сыһыан уларыйар буолбут диэн биһиги сылгыһыттар үөрэ истэбит. Кэпсэтиигэ тыл этиини аны Уйбаанчык ылбыта. Урут Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн сылгы иитиитигэр социалистическай үлэ геройа Саха сирин гэр аан маҥнайгынан биһиги сопхуоспут сиригэр-буоругар үүммүтэ. Ол албан аат хорсун быһыы хайа баарый, кини үтүө үгэс буолан салгыы үүммэтэ, мин итинтэн хомнуу саныыбын диэн кини сылгы иитиитигэр хаалыы туһунан элбэх чахчылары холобур аҕалан эттэ. Оннук эти Унаров саамай сөпкө эттэ, диэн кырдьаҕас коммунист ынах сүөһү бостууга хабырылла сиэллээх аптыл этэн барда. Сылгы иитиитигэр үтүө үгэс салҕанан барыахтааҕар хомойуох иһин умнулунна биһи сопхуоспутугар сылгы иитиитигэр киһи сөҕөр, бэркиһиир кэхтиитэ таҕыста. Билиҥҥи бары өттүнэн толору кыахтаах кэмҥэ хайдах сылгыны кыайан үөскэппэппитий диэн тор курдук бытыктаах орто уҥуохтаах хатыҥы сулбугур салгыннаабыт сирэйдээх чаҥкына саҥалаах сиэллээхэ бэркиһээһинэ ордук күүһүрэн истэ. Кини сылгыны көрүүгэ-харайыыга баар чахчылары ахтыталаата, Доргуйабы кириитикэлээтэ. Ити биһиги сопхуос сылгы иитиитигэр хаалыбыт чахчы суол, диэн үрдүк уҥуохтаах тилэри тэбэн тахсыбыт эттээх-сииннээх көп хаастаах сытыытык көрбүт хара дьүһүннээх сопхуос ветеринарнай бырааһа Михаил Маһаайап тыл этэ турда. Кырдьыгы билиниэххэ наада, бу сопхуос салалтатын специалистэрин итэҕэстэрэ, сопхуос дириэктэрэ табаарыс Доргуев сылгы иитиитигэр суолта биэрбэт, хата ол оннугар сопхуос сайдыытыгар көмөтө суох, ночооттоох салааларынан үлүһүйүү баар. Биһи сопхуос производствотын наукаҕа олоҕуран сайыннарыахха диэбит. Ол хайа баарый? Мин Егор Иванович Унаров сылгы иитиитигэр көтөхпүт этиилэрин бэркэ биһирээтим. Сопхуоһу идэтитиигэ саамай үчүгэй, табыгастаах саҕалааһын буолууһу бары өттүнэн өйүөххэ наада. Дьөгүөр Уйбаанабыс диэн парком чилиэнэ ыанньыксыт Анастаатаба бэйэтин этиитин саҕалаата. Үтүө санааны ылыммыккын, ким даҕаны урут тэрийбэтэх олус кэрэхсэбиллээх үлэни олохтуурга туруммуккун. Мин итини сүрэҕим ортотунан иһиттим. Мин абарар абарыым баар, биһи сопхуоспутугар көрүү-харайыы куһаҕаныттан сылгы көнньүнэн өлүүтэ олус элбэх. Дакылаакка ааспыт сылга бөдөҥ сылгы өлүүтэ 240. 245 диэн буолла дии. Оттон сүүстүү ийэ биэттэн төрүөҕү кулуну ылыы кэлин хас да сыллар усталарыгар баара-суоҕа 40, 50% эрэ диэн иһиттибит. Оннук үлэ түмүгэр сылгыттан дохуоту кыайан ылбаппыт, сылгы этин харахпытыгар да көрбөппүт. Кымыс амтанын умнубуппут ыраатта. Хайдах маны кытта эйэлэһиэххэ сөбүй диэн Марина Анастатова этиитин боппуруоһа туруоруунан бүтэрдэ. Аны учуонай зоотехник Артур Уордаах аптыл көрдөөн ылла. Мин биир идэлээҕим зоотехник Дьөгүөр Унаарап сонун боппуруоһу көтөхтө, кини этиитин манна табаарыстар өйөөтүлэр, тылынан санааны, идеяны төһө баҕарар этиэххэ сөп. Ол гынан баран, биһиги усулуобуйабытыгар ол санаа этии кыаллар дуу, суох дуу диэн боппуруос үөскээн тахсар. Ити олохтоох саха боруодата сылгыны ууһатыы төһө барыстааҕын науканан даҕаны, практиканан даҕаны өссө дакаастана, биһирэнэ илик. Сылгы иитиитэ сопхуоска чахчы барсы биэрэрэ киминэн да көрдөрүллэр. Итиннэ өр сыллаах научнай үөрэтии уонна уопут наада. Мин санаабар, зоотехник унаара бу эппиэттээх дьыаланы бэйэтигэр олус чэпчэкитик ылынар. Мин итини саарбаҕалыыбын. Ити биирэ. Иккиһинэн, ыраах Туруйалаах үрэҕэр баазаны тэрийэргэ диир. Онуоха элбэх үп-харчы наада. Сопхуос мөлүйүөнүнэн суумалаах ночоокко олорон бу ону хантан ыларый? Этиллэрин курдук үгүс элбэх ахсааннаах сылгы иитиллэр буолла да, сылгыны көрөр-харайар үгүс үлэһит дьону олохсутуохха, дьиэлиэххэ-уоттуохха наада. Ити эмиэ дэбигис кыалла дуо? Бары өттүнэн санаан көрдөххө, хайдах даҕаны биһиги итилэри сүһүөҕэр туруорбат балаһыанньалаахпыт. Оттон сопхуоһу салгыы сайыннарыыга атын ордук табыгастаах былааннар, дьаһаллар бааллар. Ол туһунан мин бэйэм этиибин сопхуос салалтатыгар киллэрэн турабын. Мин Унаара Петр дьаһалын олохтоох саха боруодата сылгыны Туруйалаах үрэҕэр үөрдээн итини тэрийэри туһаны биэрэрэ саарбаҕа саарбаҕынан ылыммакка этии киллэрэбин диэн Артур Уордаахап бэйэтин этиитин түмүктээтэ. Артур Уордаахап этиитин мустан олорор дьон биһирээбэтилэр быһыылаах, сэҥээриитэ суохтук иһиттилэр. Сорохтор бэркиһээбиттии кинини күрүтэлээтилэр. Мин тыл этээччилэри барыларын үчүгэйдик истэн олордум, диэн доргуйа бэйэтин этиитин саҕалаата. Тыл эппит дьонуттан саамай сөптөөҕү зоотехник Артур Уордаахап эттэ. Кини саха боруодата сылгылары сүүмэрдээн үөрдээн итини сыыһанан аахта. Практикаҕа дакаастан илиги хайда биһиэхэ олохтотоор гынаҕыт? Биһиги уопут оҥорор хаһаайыстыба буолбатахпыт. Сылгы баазата бу кыайан олохтоммот тэриллибэт сымыйа идэтии. Сопхуоһу дириҥ ночоокко тэбэр айаҕаланыы эрэ буолуо. Зоотехник Унаарап сылгыны иитиигэ ордук хастарын аһатыыны эрэнэр. Ити халбархай эрэнии. Тоҕо? Дьыл да араастаах буолааччы. Арай күһүн ардаан баран эмискэ тоҥордун, кыстык кэллин. Муус тоҥокко сылгы хаспат, ынах сүөһү курдук аһыырыгар эрэ тиийэр. Арай наһаа халыҥ хаардаах дьыл буоллун, сылгы эмиэ атаҕынан олообот, аһылыкка киирэр. Оппут ханнаный? Дьэ ол иһин сылгы хаар хааһыҥа диэн муударай өс хоһооно үөскээтэҕэ. Ол аата дьыл куһаҕан буолла да сылгы өлөр-сүтэр диэн. Маны сорох табаарыстар бэркэ көҕүспүт курдук суккуйдулар гынан баран тэрийэр, үлэлиир, эппиэттиир саҕанан дьалты буолуохтара. Мин Туруйалаах үрэҕэр сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийиини сөбүлэспэппин, утарабын диэн кытаанах кыыһырбыт куолаанын эттэ уонна төбөтүн кэҕис гыннарда. Кини критикаттан улаханнык өһүргэммит, кыйахаммыт быһыылааҕа. Мунньах кыттыылаахтара хайдах-хайдаҕай, аны директор бэйэтин утарды диэбиттии Сандаарова диэки көрүтэлээбиттэр. Оттон Сандаарова оччо-бачча кыһаллыбатаҕа. Доргуйабы утарыа диэн эрдэттэн билэрэ, ол эрээри кини көҕүспүт курдук диэн Доргуйап этиитин сөбүлүү истибэтэҕэ. Ити аата кэксибиттэр диэн эттэҕэ. Кини кими да Доргуйабы критикалааҥ диэн кикпэтэҕэ, тылла этиҥ диэн биирдиилээн сорудах биэрбэтэҕэ. Бүгүн кэпсэтии көхтөөхтүк барбыта дьүүллэһиигэ турбут боппуруос дьон саныыр санаата санаатын таарыйбыта, интэриэһин көтөхпүтэ үчүгэй. Кэпсэтии салҕанан бара турбута сопхуос кылаабынай экономиһа Ымыыкап соһуйбут өмүрбүт курдук эппитэ. Киһи дьиктиргиэн эрэ сөп, сорохтор туруоруллубут боппуруоһу олус судургутук уонна чэпчэкитик сыаналыыллар, эмискэ үлүгэр 180 кыраадыс эргиири оҥороллор. Зоотехник Уордаахап уонна директор Доргуев саха олохтооҕо боруода сылгытын Туруйалаах үрэххэ үөрдээн иитии идэтийбит биригээдэтин тэрийиини саамай сөпкө утараллар. Үөрэтиллэ практикаҕа дакаастана илик идэтии, уопут эрэ оҥорор хайысхалаах, оттон хаһан быйаҥы биэрэрэ, барыс кэлэрэ биллибэт. Бу үлэ олус үгүс үбү эрэйэр. Оннук үбүлээһин сопхуос инники былааныгар суох. Кини бэйэтин ааҕан таһаарыыларын, эҥин араас эрийэ-буруйа сыыппарала аҕалтаабыта, кумахха ууну кутууга тэҥнээбитэ. Сопхуоһу улахан ночоокко тэбэр тэрээһин диэн ааттаабыта, сылгы баазатын тэрийиини быһаччы утарбыта. Баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут сопхуос биир биллиилээх специалиһа, кылаабынай зоотехник Тааскын бэйэтин тыл этиитигэр Туруйалаах үрэҕи туһанары, онно сылгыны үөрдээн иитэри олохтууру этириэс утарбыта. Кини сылгыны биир сиргэ чөмөхтөөбөккө, отделениеларынан иитэри сөптөөҕүнэн аахпыта. Уордаахап, Доргуйап, Ымыыкап этиилэригэр холбоспута. Кэлин тыл эппит сопхуос биллэр-көстөр специалистара дьон санаатын хайа таппыттара, кинилэри өйөөн биир кырдьаҕас производственник туох эмиэ ол суор кыланар былыргы үйэтээҕи куруллаҥха хэтиэнэх маар буолбут туруйалаах үрэҕинэн тииһигирэн олор турдугут диэн куолулаабыта. Дьон кэтэҕэр кирийэн олорбут Дайыла Дарбаап эмиэ тыл этээри өгдөҥнөөн, уоһа чорбоҥноон баран үөмтэлээбэтэҕэ. Кини туох диэн этээри гыммыта буолла? Мунньах уһаан-кэҥээн, икки аҥы хайдыһыыга кубулуйбута. Кэпсэтиини түмүктээн Туруйалаах үрэҕин сирин туһанан, сылгы иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийии бары өттүнэн кэскилин ыйан, Сандаарова тыл этиитин кэнниттэн уураах ылыныытыгар киирбиттэрэ. Сылгыны иитиигэ идэтийбит биригээдэни Туруйалаахха тэрийэргэ диэн уурааҕы ылыныыга сөбүлэһээччилэр уонна утарааччылар тэҥнэһэ тэҥнэһэн хаалбыттара. Ньургустаана Сандаарова проком мунньаҕа бу улахан суолталаах, бэрт үгүс сыранан бэлэмнэммит боппуруос маннык түмүктээх буолбутуттан улаханнык сүөм түһэн, хомойон хаалбыта. Оттон утарсыбыт, мөккүөрүн аҥардаспыт, уҥа-хаҥас дайбаспыт боппуруос быһаарыллыбакка хааларын ситиспит Доргуйап өрөйө-чөрөйө быһыытыйбыта. Мунньах ити курдук бүппүтэ, Ньургустаана Сандаарова санаата олус аймаммыта, иһигэр Доргуйапка улаханнык хатаарыйбыта. Ол гынан баран кини итинэн сөбүлэһэн хаалар санаата суоҕа, боппуруоһу тиһэҕэр тиийэ туруорсан, хайаан даҕаны туһалаахтык быһаартарар дьүккүөрдээҕэ. Кини бу киэһэ мунньах кэнниттэн дьиэтигэр кэлэн баран аһаабакка даҕаны оронугар охтубута. Ийэтэ Даарыйа соһуйан саҥата суох тула хаама сатыы сылдьыбыта. Сандаарова бу боппуруос аан маҥнай саҕаланыаҕыттан парком мунньаҕар дьүүллэһии хайдах барбытын бардок докумуоннарын мунньан райкомҥа туруорбута. Доҕойдооноп туох буолбутун сиһилии истэн баран оройуоннааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета түмүк оҥороругар сорудахтаабыта. Сандаарова уонна Дьөгүөссэ Унаарап быһаарыы биэриилэрэ өссө үксээбитэ. Хонон турдах ахсын, хонуктар муҥха хотоҕоһун туоһунуу субуллан аастар ааһан испиттэрэ, Ньургустааны кэтэһиитэ күүтүүтэ улаатан испитэ. Биир күн партия райком бюрота буолбута, онно Кубалаах сопхуос Туруйалаах үрэҕэр саха сылгытын иитигэ идэтийбит биригээдэни тэрийиитин туһунан диэн кэпсэтиитэ кэҥээбит, быһаарыллыыта бытаарбыт боппуруос көрүллүбүтэ. Манна даҕаны Доргуйап бэйэтин этэр төрүөттэрин тумулук туттан быһаччы утарбыта. Партия оройуоннааҕы комитетын бюрота Кубалаах сопхуос директора Доргуйап атын да эппиэттээх үлэһиттэр сылгы иитиитигэр сыыһа сыһыаннарынан сэмэлээбитэ. Итиэннэ Туруйалаах үрэҕэр учуонай зоотехник Егор Иванович Унаров салайааччылаах сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэни тэрийиини биһирээбитэ. Үгүс сыранан элбэх кэпсэтиинэн бэлэмнэммит боппуруос олохтоохтук быһаарыллыбыта. Аны тэриллэрэ, үлэтэ саҕаланара, быйаҥы биэрэрэ күүтүллэрэ. Ону ыралыы санаатаҕына Сандаарова субу үөһээ көтүөхтүк кынаттанан кэлэрэ. 12. Дьөгүөссэ һылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэтин тэрийии дьаһалыгар суһаллык турунна. Кини Дьокуускайга киирэн тыа хаһаайыстыбатын Саха Сиринээҕи научнай-чинчийэр институтугар сырытта, институт салалтатын уонна научнай үлэһиттэрин көрүстэ, былаанын кэпсээтэ, сүбэлэттэ. Кини көрдөһүүтүнэн институт научнай үлэһиттэрэ сылгыны үөрдээн иитии киин баазата тутуллар сирин чинчийэ үөрэтэ тахсар буоллулар. Институт бырайыактар отделыттан 200 сылгыны иитиэхтиир киин производственнай бааза бырайыагын ылла. Бырайыак кини сокуон условиятыгар олус табыгастааҕын сөбүлээтэ. Бу баазаҕа сылгыны бонитировкалааһын, бэчээттээһин, сэлээһин курдук зооветеринарнай дьаһаллары, эмтиир уонна сэрэтэр үлэлэри, биэ төрөөһүнүн, ырыганнаабыт сылгылары киллэрэн аһатыыны, кыһыныгар хаһыы условията мөлтөөтөҕүнэ сылгылары аһылыкка киллэриини тэрийиэххэ сөптөөҕүн ордук биһирээтэ. Бэйэтин биригээдэтигэр бу бырайыак быһыытынан сылгы киин баазатын туттарарга сананна. Хопхуостан илдьэ киирбит көрдөһүү суруктарынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн капитальнай тутууга боруода сылгылары атыылаһыыга үбү быһаартарарга комсомол обкомун кытта кэпсэтэн сылгы баазатын тутууну устудьуоннар тутар этэрээттэринэн ыытарга кэпсэттэ. Тыа хаһаайыстыбатын Саха сиринээҕи научнай-чинчийэр институтун научнай үлэһиттэрин кытта саха олохтоох муостуйбут боруода сылгыларыттан сүүмэрдээн боруода сылгыны үөскэтии туһунан бэйэтин санаатын үллэһиннэ итиэннэ кинилэртэн научнай үлэҕэ тема ылла. Куораттан төннөн кэлээт тугу быһаарсыбытын Доргуевка уонна Сандаарабаҕа анаан-минээн сиһилии кэпсээтэ итиэннэ олохтоох саха боруодата сылгыны атыылаһа Ньурбаҕа, Халымаҕа, Дьааҥыга барарын, онтон сылгылары аҕалан сөбүлэһиннэрдэ. Сотору буолаат кини Ньурбаҕа сылгы аҕала барбыта. Дьөгүөссэ ыраас хааннаах муостуйбут саха боруодата соноҕос атыырдары уонна биэлэри буларга наадыйара, сылгыны кииннээн ууһатыыга племенной ядро тэрийэргэ дьулуһара. Дьөгүөссэ күнүс дьиэтигэр аһыы кэлбитэ. Саар тэгил уҥуохтаах модьу-таҕа көрүҥнээх төһө да сааһырбыт. иннигэр эдэрдик көстөр дьыл-күн бэлиэтэ баттаҕын үрүҥ көмүс дуйдуу охсубут Уйбаанчык төрөппүт уолун эйэҕэстик көрүстэ. Эн сылгыны үөрдээн иитэ биригээдэ ууһатыыга аҕалбыт сылгыларгын көрөн кэллим диэтэ аҕата. Уонна туох дии санаатыҥ? Дьөгүөссэ аҕата кини аҕалбыт сылгыларын сонурҕаабытын үөрэ иһиттэ. Улаханнык хайгыы көрдүм. Кырдьык дуо? Хоноҕостор да кытыттар да ураты сылгылар эбит, Уйбаанчык сөҕө-махтайа турда. Ити Мэгэдьэккэ былыр-былыргыттан уоһаабыт боруода сылгылар удьуордара Дьөгүөнсэ бинсээн устан олох мас өйөнөрүгэр ииллээх хаалтыһын төлөрүтүннэ. Бу барахсаттар бөдөҥнөрүн эчи көрүөххэ да астык Уйбаанчык Дьөгүөссэни батыһа хаамта. Бу усталарын, агдалара халыҥын, атахтара модьутун, туйахтара үчүгэйин чахчы үтүө ыһылгылар. Кини хараҕар сөҕүү-махтайыы кыыма умайар. Дьөгүөссэ ийэтэ алта уонугар чугаһаан эрэр саастаах орто уҥуохтаах толору эттээх-сииннээх, нарын сирэйдээх ыраас хааннаах, хара харахтаах саһархай өҥнөөх уһун былааччыйаны сайбаччы кэппит, кэтэҕин диэки өрүммүт хойуу суһуоҕа маҥхайан эрэр тэп курдук чэпчэкитик туттубут-хаптыбыт Дьаана үлэтиттэн кэллэ. Күнүскү аһылыгы тупсаҕай аныгылыы дьиэ тэриллээх киэҥ хоско бэлэмнээтэ, үһүөн остуол тула аһыы олордулар. Аҕаа, мин эмиэ сылгы аҕала сарсын Халымаҕа көттүм, Дьөгүөссэ хаарыйыы эти-сии олорон саҥа аллайда. Ол ханнык сылгылары? Онно Халымаҕа эмиэ бөдөҥ үтүө боруода сылгылар бааллар. Устата-туората биллибэт Халыма өрүс эҥэрдэригэр күүстээх бурҕаны силлиэни тулуйар, хойуу түүлээх, халыҥ хаараныттан да булан аһыыр ураты тулуурдаах сылгылар былыр-былыргыттан сүүмэрдэнэн үөскээбиттэрэ. Һы, ыраах хотугу табалаах дойдуга эмиэ үтүө сылгылар үөскүүллэр эбит дуу? Уйбаанчык сүөгэй үүттээх хойуу чэй сыпсырыйаары гынан иһэн сэҥээритигэр буолан тохтоото. Үөскээн бөҕө, халыма дьикти тулуурдаах, ураты уҥуохтаах иҥиэхтээх күүстээх иҥиирдээх сылгыларын биллиилээх учуонай профессор Михаил Федорович Габышев чинчийэн бэркэ биһирээн турар. Сөп да доҕоор, мин Халыматтан кэлээт да тута Дьааҥыга ааһыаҕым. Дьөгүөссэ Дьөгүөссэҕэ ытык ыра санааҕа өрө күүрэн дьулуһуу этэр тылыгар дьүһүнүгэр көһүннэ. Сир үрдүгэр ханна да суох бытарыттар тымныы ыар тыынын саас үйэ тухары тулуйан туруук таас хайаларга таһаҕаһы, ындыыны таһарга сиибиктэҕэ үөскээбит аһары модьу-тоҕо бухатыырскай сылгылар Дьааҥыга бааллар Уйбаанчык бэркиһии сөҕө-махтайа олордо. Дьаана оҕонньордоох уолун кэпсэтиилэригэр тыл бырахсан орооспотор да саҥата суох сэҥээрэ олордо. Кини Уйбаанчыкка сэрии буолан эрэ аҕай иннинэ кэргэн тахсыбыта. Уйбаанчык сэрииттэн эргиллэн кэлбитин кэннэ иккис сылларыгар Дьаана Дьөгүөссэни төрөппүтэ. Дьөгүөссэ Уйбааннаах Дьаана били этэргэ дылы күҥҥэ көрбүттэрэ баар-суох соҕотох оҕолоро. Ити барыта эмиэ профессор Габышевынан үөрэтиллэн турар. Биһиги Дьааҥы сылгытын хааныттан бэйэбит сопхуоспутугар ууһатыахпытын баҕарабыт диэн Дьөгүөссэ эттэ. Уйбаанчык тугу эрэ эргитэ санаабыттыы толкуйдаабыттыы ах баран олордо. Эн оҕом үтүө санааны ылынныҥ. Ким да урут тэрийбэтэх, олоххо киллэрэ сатаабата олус кэрэхсэбиллээх үлэни сопхуоска тэрийэн эрэҕин. Мин итини барытын үнүр парком улахан кэпсэтиилээх мунньаҕар олус сөбүлүү истибитим. Мин абарар абарыым баар. Биһи сопхуосубутугар көрүү-харайыы куһаҕаныттан сылгы көнньүнэн өлүтэ наһаа элбэх. Оттон сүүстүү ийэ биэттэн төрүөҕү ылыы эмиэ аһары намыһах. Сылгыттан сопхуоска көдьүүс суох. Диэмэ даҕаны, сылгы суор холото тастаах эмис этин, субайын, хартатын суон саалын, уохтаах хатаҥкыбын санаатахпына сыҥаам уута сүүрэр Дьаана сонньуйда. Ити эн тэрээһиниҥ ыпсыыта кытыннар, табылыннар үчүгэй да буолуо этэ, Уйбаанчык уолун билгэлиирдии одууласта. Дьэ хайаһаар, уустук эппиэттээх үлэ. Хара манныгыттан сатаан тэрийии олохтоох боруода сылгыны үөскэтэн ууһатан таһаарыы элбэх сыраны көлөһүнү тохтуутун эрэйэр. Онуоха үгүс бириэмэ наада Дьөгүөссэ быһа-хото эппэтэ, улахан далааһыннаах түбүктээх үлэтин өтө билэн олорор. Билигин туох баар өйүн-санаатын кини сылгы биригээдэтин үлэтин таба тэрээһинигэр уурар. Оннук-оннук, Уйбаанчык чааскылаах чэйин иһэн бурулатан кэбистэ уонна хат куттарда. Ити атыылаһан аҕалбыт сылгыларгын хараҕын харатын курдук харыстаа, кинилэр үөскээн бардахтарына сопхуоскутугар сылгы саҥа боруодатын ууһатыыга силис, тымыр буолуохтара. Кинилэртэн эн баҕарарыҥ курдук үөр сылгы үтүөлэрэ үөскүөхтэрэ. Оччоҕуна эрэ эппит тылыҥ, санаабыт санаан туругуруо. Ити үлэни тэрийиини улахан кэпсэтиинэн айдаан бөҕөнөн ситистиҥ дии. Утарсыбыт дьоннорун төһө да үүттэрэ ааннара бүөлэнэн сөбүлэспиттэрин иннигэр кинилэр кэтэх санаалаах буолуохтара. Үлэҥ табыллыбатаҕына тугу хоргутуҥуй биллэн турар кинилэр эн үрдүгэр үҥкүүлүөхтэрэ барыта эн эппиэтиҥ буолуо. Уйбаанчык тохтоон ылла. Уолун чинчилиирдии көрбөхтөөн баран эбэн эттэ. Оҕом сөпкө өйдүүр эбиккин, сылгыны үөрдээн иитиигэ удьуора быһаарар. Мэгэдьэк, Халыма, Дьааҥы сылгыларын хаана биһиги сирбит уутун отун буһуурҕаатахтарына били этэргэ дылы сыһыы муҥунан сыспай сиэллээх сыбыытыа, туох баҕарар үүнэн тахсан барыта силистээх буолар. Уйбаанчык түмүк санаатын эттэ. Баһыыбаҕа эн тылыҥ, эн биһирээһиниҥ миигин санаабын өрө көтөҕөллөр. Дьөгүөссэ аҕатын тылын сөбүлүү иһиттэ. Кырдьык улахан айдаанынан тэриллэн эрэр үлэ утарбыт дьоннорбут атахтыы даҕаны сытыахтара диэн иһигэр санаата. Урут мин сылгыһыт этим, Уйбаанчык көхсүн этиттэ. Онто тоҕо уурайбыккыный, сылгыны көрүүнү сирэн дуо? Дьөгүөссэ хапсабарайта суох, сирэн буолбатах, сылгыны көрүү саамай сөбүлүүр таптыыр идэм этэ. Мин көрөр-харайар сылгыларбын от суоҕунан сибээстээн атын ыраах отделениеҕа көһөрбүттэрэ. Кинилэри батыһан атын билбэт-көрбөт сирбэр көһүөхпүн баҕарбатаҕым. Аҕаа, эн сылгыларыҥ бэйэҥ төрөөбүт туруйалааххар үөскүүр ууһуур кэскиллэннилэр, Дьөгүөссэ аҕатын ыалдьар сирин таарыйда. Оо, абаккам, эдэрим уруккум эбитэ буоллар Уйбаанча тугу эрэ сүтэрбиттии тула харбыалана түстэ. Дьаана ону көрө-көрө мичээрдиир, аҕалаах уол күө-дьаа кэпсэтиилэрин сэмээр истэр. Аҕаа, Дьөгүөссэ үөрбүт куолаһын чаҕаарыйа түстэ. Оттон билигин эн биһиэхэ сылгыһытынан кэлиэҥ суоҕа дуо? Сылгыһытынан, Уйбаанчык тохтоон ылла. Ити этии киниэхэ көһүппэтэх өттүттэн буолла. Сааһырдым, кырыйдым, аны урукку курдук ыраах сирдэринэн ыҥыыр атынан сылдьыыны бука кыайбатым буолуо, кини ыарырҕатардыы төбөтүн хамсатта. Арҕаа кырдьык сылгыһыттаа. Биһиги сылгыһытынан эдэр ыччаттары уон кылааһы бүтэрбит уолаттары ылыахпыт, эн кинилэргэ наставник буолуон. Наставник-таа. Да, наставник, эдэр уолаттары сылгыны көрүүгэ-харайыыга үөрэтээччи, уһуйааччы учуутал буолуоҥ. Ол аата кырдьан баран кылыыһыт буолабын дуо, Уйбаанчык күллэ. Ол даҕаны муударастаах, иһит, эһиги үнүр Ньургустааналыын сылдьыбыт өлгөм үүнүүлээх сылгыга сайынын киэҥ мэччирэҥнээх, кыһынын дэлэгэй хаһыылаах туруйалаах үрэҕэр бэйэҥ дойдугар сылгыһыттары олохсутуохпут. Ол үрэх ходуһата оттоммотоҕо ыраатан сэтиэнэх лаҥха от-мас бөҕөнөн бүрүллэн сытар дойду этэ. Туох буолуой, өттүөхпүт, ыраастыахпыт, уу халытыахпыт, дулҕаны быстаран мелиоративнай үлэни ыытыахпыт, от ыһыытын олохтоон үүннэриини тэрийиэхпит. Онуоха аныгы ыччаттар барыахтара дуо? Уйбаанчык бэйэтэ барыах курдук уолаттары саарбаҕалыыр да ыйытта. Сөбүлэһиэхтэрэ, билигин ыччаттар саҥа тутууларга саамай ыарахан үлэлэргэ ким хайа иннинэ урутаан тылланан бараллар, Дьөгүөссэ бигэ эрэллээхтик эттэ. Дьэ, ким билэр, дэбигис сөбүлэнэллэрин санаам хоппото Уйбаанчык саарбаҕалыы олордо. Онно Туруйалаахха аныгылыы тутуулаах культурнай базаны капитальнай күрүөнү хаһаана олорор дьиэни уоту барытын тутуохпут. Сылгыны көрүүгэ-харайыыга өр сылларга бодоруһан, таптаабыт, буһурҕаабыт үлэбиттэн арахсан хаалбыппын ону күн бүгүҥҥэ диэри аһына саныыбын. Аҕаа, аҕал илиигин, Дьөгүөссэ аҕатын илиитин бобуччу харбаан ылла, сөбүлэҥин ылбыт киһилии ыга тутта. Аҕалаах уол истинник күлүстүлэр. Уйбаанчык улаханнык долгуйда. Сылгы кистиир нэлэмэн сыһыылара онно кини ахсым атын миинэн төрөөбүт-үөскээбит туруйалааҕын талыы-талба толооннорун кэрийэ көтүтэн сылгыһыттаан кэлэрэ барара хараҕар субу көстөн кэлэргэ дылы буоллулар. Оҕонньор бэйэтэ даҕаны билбэтин ол түгэнтэн сонньуйан ылла. Кэргэнин диэки уйарҕаабыт хараҕынан көрдө, онтон тугу эрэ этээри гыммыттыы уолун диэки эргилиннэ. Дьаана оҕонньорун майгытын уйаҕас дууһатын билэр киһи быһыытынан киниэхэ айаҕас баайда мичээрдээн, өйдөөх хараҕынан «Чэ, туох тиийгин?» диэбиттии унаарыччы көрөн ылла. Бээрэ, быһаарыныыбыт уот ыстаммытыгар дылы олус соһуччута бэрт буолаары гынна. Миэхэ өйдөөт-өйдөө аҕал, бу олорор ийэбитин кытта сүбэлэһиим, кини туох диирий диэн Уйбаанчык саҥата-иҥэтэ суох кинилэр кэпсэтиилэрин болҕомтолоохтук истэн олорон Дьаанаҕа эргилиннэ. Эн туох диигин, сэгэриэм? Букатын эдэргэ түспүттүү кычыгыланан барбытын барбыккын көрө-истэ олоробун диэн Дьаана күллэ. Онон хайыыбыт? Уйбаанчык ыйытта. Барыта соһуччута бэрт. Дьаана даҕаны этэ охсон биэрбэтэ. Уйбаанчык кини тугу диирин кэтэһэр иккиэн күүтүспүтүү саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбиһэллэр. Чэ бээ, тута олус наһаа өрүкүйүмэ, барытын сыаналаан, толкуйдаан көрүөххэ. Дьаана ийэмин-дьаамын биэрбэтэ. Уйбаанчык оннук диэбиттээх баран саҥата суох олордо. Дьөгүөссэ ийэтин өйдөөтө быһыылаах, аҕатын салгыы модьуйбата, аһаан бүтэн таҥнан үлэтигэр барда. Дьөгүөссэ сопхуос хонтуоратыгар бэйэтин хоһугар үлэлии олордоҕуна Артур Уордаахап киирэн кэлэн, дорооболоһон баран утары олорунан кэбистэ уонна «Дьөгүөссэ, сылгы иитиитигэр өрө күүрэн ахан эрэҕин дуу?» диэн уоһун ыллаҥната-ыллаҥната тугу эрэ хос саныырдыы ыйытта. Истэ билэ сылдьарын курдук Дьөгүөссэ судургутук хоруйдаата. Билэн, билэн, Артур төбөтүн кыҥначчы туттан хайдах эрэ сиириирдии хараҕын кырыытынан көрөн сыыбырҕаан саҥарда. Аныгылыы бэрт муодунай тигиилээх кыһыл ырбааҕытын аһаҕас уолугун көннөрүннэ, ол кэннэ омук оҥоһуута харалаахтаах бачыыҥкалаах атаҕын сото кэбиһэн киэмсийэрдии туттан олордо. Оттон эйигин ынах сүөһүнү иитиини атын хайысхалаан ыытарга турунан эрэр курдук истэбин ээ диэтэ Дьөгүөссэ. Эн сылгыны үөрдээн иитиигинээҕэр миэнэ уһулуччу ордук идиэйэ. Артур бэрт дьорҕоот көрүҥнэнэн төбөтүн дьоһуннук хамсатан киэмсийэн кэбистэ. Ол ханнык, Дьөгүөссэ сонурҕаата, кини Артур туох идеялаан быһыта-орута истибитэ гынан баран, кини бу сырыыга олохтоохтук истиэн билиэн баҕарда. Биһиги күүһү хайытан ыһыа суохтаахпыт. Сопхуос сайдар сүрүн кылаабынай хайысхата ынах сүөһү иитиитэ. Ол иһин туох баар кыһамньыбытын ынах сүөһү ахсаана элбииригэр, кини биэрэр бородууксуйата улаатарыгар ууруохтаахпыт. Артур тохтоон ылла итиэннэ салгыы этэн истэ. Инникитин сопхуос иитэр ынах сүөһүтүн барытын симментальскай боруода сиэнчэрдэригэр кубулутарга, үөлэнник улаатымтыы, дьылы тулуйумтуо, төрөлкөй бөдөҥ сүөһүнү ууһатарга уонна 4% итэҕэһэ суох сыалаах үүтү биэрэр гына оҥорорго утумнаах үлэни ыытар былааннаахпыт. Иитиигэ хаалларыллар сүөһүлэргэ туспа сайыҥҥы хааччахтары уонна кыһыҥҥы үчүгэй хотоннору оҥоробут, тутар-көрөр аналлаах звенолары кэрийэбит, тэрийэбит. Культурнай мэччирэҥи сайыннарыахпыт. Кини тохтоон Дьөгүөссэ хайдах сыаналыырын кэтэстэ. Сөп, истэргэ үчүгэй, диэн Дьөгүөссэ сэҥээрдэ. Ынах сүөһү сопхуос саамай тутаах, төрүт салаата. Манна дьиҥнээхтик ылсыахха наада. Артур тэптэн бэйэтин санааларын киэн туттубуттуу кэпсээн барда. Биһиги услуобуйатыгар ынах сүөһү боруодатын тупсарарга суос-соҕотох суолунан искусственнай сиэмэлээһин буолар. Ол иһин бары отделениеларга сиэмэлээһин саҥа типовой пууннарын туттарабыт уонна үлэҕэ киллэрэбит. Ити барыта дьиҥинэн ынах сүөһү иитиитигэр олохтонуохтаах үлэлэр. Ону Артур барытын саҥа булуллубут дьаһаллар курдук добдуйа олороро. Уонна, диэн Артур күүстээх соҕустук бэлиэтээн эттэ, государствоҕа туттарыллар биир сүөһү орто тыыннаах ыйааһына биһиги сопхуоска ааспыт сыллаахха 260 килограмм эрэ үктээбит буоллаҕына, тканевай препараты туһалаахтык туттуунан сүөһүнү уотууну таба тэрэйинэн аны икки сылынан 360 килограммга тиэрдэбит. Ол эбэтэр хас биирдии төбө ахсын сүүстүү килограмм эбиллиини ситиһэбит. Оттон билигин биирдии ынахтан 1400 килограмм ыыр эбит буоллахпытына, аны икки сылынан икки тыһыынчалаах кирбиини ылыахпыт. Сүүстүү ынахтан 90 бырыһыантан итэҕэһэ суох төрүөҕү ылыахпыт. Ити буолар биһиги былаанныыр чахчы бааччы ис кыахтарбыт. Дьэ, хайдааҕы этэбин? Артур сэһэргээччитин супту көрөн олордо. Аха, ити барыта эн идеяҥ дуу? Дьөгүөссэ сураҕаласта. «Даа», диэтэ Артур итиэннэ эбэн эттэ, «мин идиэйэ эрэ биэрэр буолбатахпын, мин бэйэм сопхуос Хомустааҕы отделениетыгар управляющайынан ананным, онно итилэри барытын олохтуом, атын отделениеларга холобур буолуом». Артур киэбирэ тутунна, куолаһа даҕаны санаатын ситиспит киһилии бэрт чөллөркөй, эйигин кытта үлэбинэн хатыһар, күөнтэһэр киһи буоллум диэбиттии туттар-хаптар, хайа айан хайдаххыный диирдии кыһыылаахтык көрүтэлиир. Сууккай быһааттарыылаах далааһыннаах, түргэн тэрээһиннээх киһи буолан эрэр эбиккин, Дьөгүөссэ иһигэр өччө-бачча биһирээбэтэр да сөхпүтэ буолла. Интенсификация уонна специализация биһиги сопхуоска кылаабынай уонна сүрүннүүр боппуруоса. Ол кылаабынай боппуруоһу быһаарыыга сүрүн суол нууччалыы эттэххэ магистральный путь диэн баар. Кини билиҥҥи кэм саамай киин тутаах проблемата. Мин тэрийэр үлэм улахан проблеманы быһаарар. Оттон мин сылгыны үөрдээн иитигэ идэтийбит биригээдэни тэрийэрим хайдаҕый? Дьөгүөссэ ыйытта. Мин специалист киһи быһыытынан көрдөхпүнэ эйиэнэ дьиҥэ научнайа суох, диэтэ быһаччы Артур. Ол тугунан? Дьөгүөссэ соһуйа ыйытта. Мин эбитим буоллар сылгыны үөрдээн иитини букатын атыннык тэрийиэм этэ. Артур сүр улаханнык күрдьүөттүүрдүү көрөн кэбистэ. Ол хайдах? Научнай тылынан эттэххэ, гетерозис диэн баар. Эн дьиҥэ научнайдык ону туттуһуоҥ этэ. Ол аата соҕурууҥҥу уонна олохтоох саха сылгыларын хааннара холбоһуутуттан саҥа тупсарыллыбыт боруода сылгы үөскүүр. Эн соҕурууттан Орловскай уонна тардыылаах боруода сылгылары аҕалтарыаҥ этэ. Олохтоох саха сылгыларын кытта хааннарын холбооттооһуну ыыттарыаҥ этэ, оччоҕо икки тус-туспа боруодалартан киһи соһуйар бөдөҥ сылгылара үөскүүллэр. Кинилэртэн соҕурууҥҥу боруоданы батыһаннар, ууһааннар сүүрүк, сэлиик эбэтэр тардыылаах сылгылар тахсаллар. Уонна хайа эттэрэ элбэҕэ, айааннар улахана сыттаҕа дии. Этэргэ дылы эн биир ытыынан икки куобаҕы өлөрүөҥ этэ. Иһит хайдах курдук этэн эрэбин диэбиттии Артур дьоһуннук тутунна. Наукаҕа географическай гетерозис диэн эмиэ баар ээ. Ол биһиги усулуобуйабытыгар быдан ордук көдьүүстээх буолуо, Дьөгүөссэ утары хардарда. Ити ымыйа, эн географическай гетерозиһы туһа туһаҥҥын адьас сыыһа суолга турдуҥ, сопхуоһу иэдээҥҥэ тэбэр киһи буоллуҥ, Артур өрө көбдьүөрэ түстэ. Хайабыт сопхуоһу иэдээҥҥэ тэбэрэ өссө боппуруос ээ, Дьөгүөссэ хонньуйан ылла. Тус-туһунан оройуон сылгыларыттан саха олохтоох боруодатын ууһатабын диэн географическай гетерозис теориянан эн бу по существу спекуляция оҥороҕун. Ол туохха тириэрдэрий? Артур өссө тугу эрэ эбэн этээри гынар да уоһа ибирдээтэ. Дьэ, ол туохха? Өйдөө географическай гетерозис диэн этэриҥ дьиҥэ местничество. Ол тугунан местничество буоларый? Соҕурууҥҥу культурнай боруоданы Саха сиригэр ууһатыыны билиммэт буолуу, баһааҕырдыы, холуннарыы тахсар. Соҕурууҥҥу боруоданы Саха сиригэр ууһатыыны утарыы дьиҥинэн по-своему, по-своему, по-своему существу олохтооҕумсуйуу биир суол туспа күөрэйиитэ даҕаны диэххэ сөп. Артур тос мааһын эттимээ диирдии тутунна. Доҕор, Артур, Дьөгүөссэ хаана уларыйа түстэ. Бэйэ-бэйэбитигэр була сатаан араас холуннарыылаах дьаралыгы бэрсимиэх, биһиги хайа-хайабыт идэбит, дьулуһуубут быһыытынан күрэхтэһии буоллун. Биир ордугу, туһалааҕы үчүгэйи оҥорбуппут, ол дьонтон биһирэбил ылыаҕа. Мин эйигин өйдөөтүм, Артур алларастаан быарын тарбыы олордо. Ол хайдах диэн өйдөөтүҥ? диэн эриллэҕэстик өйдөөбүтүн Дьөгүөссэ сэрэйэ санаата. Эн көстөн турар сыыһаҕын аһаҕастык билинииттэн ити хаххалана сатааһыныҥ, муннарыыҥ буолар. Эн сүрдээх эргитиилээхтик ууттан куранаҕын тахсаргын өйдүүгүн, Артур куолаһын уларытан сыыбырҕаан соҕус саҥарда. Мин аһаҕас туруору кириитикэлээһинтэн научнай проблемаҕа күүрээннээх мөккүөртэн да куттаммаппын. Бэйэбин тугунан даҕаны хахханан сатаабаппын. Сопхуос биир сүрүн кэскиллээх хаһаайыстыбатын сайыннарыыга омсолоох, түөрэккэй суолга турдаҕым буолуо диэн дьиксинэ да санаабаппын. Ити да тылларыҥ, мин эппитим курдук син биир барыта тактика, Артур Дьөгүөссэни үөрдэ көрбөхтөөтө уонна эттэ. Дьөгүөссэ, дьэ тугуй? Эһиги Сардааналы быһыта истиҥ чугастыыгыт дуу? Артур ымаҥныы-ымаҥныы дьээбэтик ыйытта. Итаатайан туох диэн ыйытаҕын Дьөгүөссэ бэркиһээтэ. Көннөрү интириэһиргээн. Һы, үтэн анньан көрөр быһыыҥ дуу, Дьөгүөссэ кыйахана соҕус хардарда. Суох, мин эйигинниин күрэхтэһэр санаам суох. Артур төбөтүн кэҕис гынан хамсатан кэбистэ эликтиирдии көрүтэлээтэ. Онон-манан киирэн тахсан түһэҥҥин сүрдээх да киһигин, Дьөгүөссэ тымтан саҥарсан барыах да хахсаат санаата кииртэлээн ылла. Артуру өтөрү-батары көрүтэлээтэ. Бырастыы гын, ити көннөрү өскүөр үтүн ыйытабын. Мин Сардаанаа санаабын уурбаппын, ол туһугар дууһаҕын долгутума. Миигин эрэн, итэҕэй. Артур аҕала сатаан күлбүтэ буолла, итиэннэ Дьөгүөссэ кыыһыра туттубутун сэрэйдэ, өссө салгыы кэпсэтэр туһата суох диэбитин, диэбиттии куотар быһыынан сукулдьуйан тахсан барда. Артур атаһын үлэбин сирэр-талар адьас олуонатык Сардааналыын сыһыаммытын тоҕо эрэ сураҕаласта. Ити аата үлэбин уонна тапталбын барытын үрэйээри сорунар быһыыта дуу диэн Дьөгүөссэ кыйахана санаата. Артур кини тэрийэр үлэтин сөбүлээбэтин, кинини кытта күрэхтэһэр санааттан ынах сүөһү иитиитигэр саҥаны киллэрэн эрэрин, үтүрүйсээри-хабырыйсаары соруна сылдьарын өйдөөбүтэ. Артур олохтоох саха сылгытын ууһатыы кэскилэ суох диэн куолулуура сопхуос саамай барыстаах салаатынан ынах сүөһү иитиитин интенсификациялааһын буолар диэн дарбайыыта, күөнтээһитэ, күөнтэһиитэ хайа тардыылаах, тэбиилээх буолсу быһыылаах, аанньата суох аргыс көһүннэ дии санаабыта. Хара, быһыттаҕас былыттар аадьы усталлара, олор быыстарынан ый, кыһыл көмүс мээчик буолан үҥкүрүйэрэ, күлүктэр бөһүөлэк дьиэлэрин тутууларын барыарда сабаллара, ааспыт ардахтан үөскээбит чалбахтар ыйдаҥа сырдыгар үрүҥ көмүс уонна ыстаал курдук килэҥнииллэрэ, салгын дьэгдьийбитэ уонна сиик түспүтэ, туман чараас буруо буолан кубалаах күөлүн үрдүнэн налыйан устубута. Культура дьиэтигэр киинэ буола турара. Дьөгүөссэ уонна Сардаана ортоку кэккэҕэ иккиэн кэккэлэһэ олороллоро. Бу киэһэ кинилэр бииргэ киинэҕэ көрсүһүүлэрэ сылдьыылара Дьөгүөссэ ыҥырыытынан уонна көрдөһүүтүнэн буолбута. Кинилэр кэннилэригэр соруйан дьаныһан курдук Артур Уордаахап олороро. Дьөгүөссэ уонна Сардаана хас хамсаныыларын көрө, ботугураһан кэпсэтэллэрин иһиллии олорорго дылыта, тыынара кытта биллэргэ дылыта. Итини барытын Дьөгүөссэ сөбүлээбэтэ, абааһы көрөрө, ньиэрбэтигэр оонньуура. Сардаанаҕа биллэрбэккэ эрэ иһигэр кыйаханара, кыынньара. Дьөгүөссэ Артуртан үтүрүттэрин Сардаананы кытта ботугураһан да ыларын тохтотто. Киинэ кэнниттэн Дьөгүөссэ Сардаананы тоҕоноҕуттан ылан ыга түһэн, бииргэ хаамсан дьиэтигэр атаара испитэ, кэпсэтэр санаалаах ону баара кинилэри иннилэригэр, кэннилэригэр тирэх баттаһа уолаттар кыргыттар илбиниктэһэн сабыгыраһан иһии сабыгыраһан иһии бөҕө буоллулар. Дьөгүөссэ Сарданаҕа тугу эмэни ботугураатаҕына аны бары истэ сэрбэҥнэһэ иһэр курдуктар. Тугу даҕаны наадалааҕы этэр кэпсэтэр түгэн көстүбэтэ. Сардаана дьиэтигэр тиийэн кэллилэр, кыыс хоһугар уот умайан күндээрэн турар. Хоскор ким баарый Дьөгүөссэ соһуйа көрбүттүү ыйытта. Кини Сардаана дьиэтигэр бииргэ киирэр сэһэргэһэр санаатын тапталын этэр баҕалааҕа. Дьүөгэм Мааныс, кини миэхэ хоно кэлбитэ, диэтэ Сардаана. Эмиэ мэһэй, быраһаайдаста, кэлин көрсүөх буоллулар. Дьөгүөссэ хомотуттан сукуччу туттан дьиэлээтэ. Сардаананы кытта хаһыс-хаһыс көрсүһүүм буолла да, хор тапталым туһунан биир тылы баччааҥҥа диэри кыайан эппэккэ сылдьабын. Муҥ эбит, аныгы сырыыга хайаан даҕаны булгуччу. Кини ити курдук иһигэр санаата. 13. 13. Доргуйап уонна Сандаарова икки ардыларыгар туһугар эмиэ биир кытаанах кэпсэтии буолла. Аны хааһылаан баран хайаххын харыстаабаккын, хааны сиэнэ дьэбидис гына түһэн баран Доргуйап тоҕо эрэ тыйыс куолаһынан эппитэ. Ити Сандаарова тоҕо Артур Уордаахабы үүнэ-тэһиинэ суох көҥүл ыытан, ынах сүөһүнү интенсификация оҥоруу ааттаан балысхан дьаһалы ылыы төһө туһалаах буолуой диэн ыйытыытыгар Доргуйап хоруйдаһан этэ. Өскөтүн Дьөгүөссэ Унаарап саха муостуйбут боруода сылгыларыттан сүүмэрдээн үөскүлэн төрүөхтээх. Биһиги тымныы кыһыммытын тулуйумтуо сылгы бииһин үөскэтэр-ууһатар, үөрдээн иитэр биригээдэтин тэрийиини хааһынан ааҕар буоллаххына, эн өйөбүлгүнэн тэриллэн эрэр Артур Уордаахап ынах сүөһү иитиитигэр интенсификацията тылтан дьыалаҕа тахсыбакка маҥнай күөрчэх дагдатын курдук үллэн өрө дэбилийэн баран уостан хаалар күүгэн буолаарай Ньургустаана эмиэ да туһугар кимээннээхтик эрийэттэ. Ньургустаана Ньукулаевна, мин этиибин эн атыннык өйдөөбүккүн. Биһиги Дьөгүөссэ Унаарап идеятын өйөөтүбүт, киэҥ суолу биэрдибит. Оттон эмиэ кини курдук үрдүк үөрэхтээх учуонай-зоотехник саҥаны кэскиллээх биһи сопхуоспутугар олохтоону туох куһаҕаннаах буолуой? Кини санаатын, баҕатын өйүөххэ, көҕүлүөххэ, олохтуохха, туругурдуохха буоллаҕа дии, Доргуйап Артур Ордаахов өйүүрүн бигэргэтэ олордо. Бастаан туох ханнык иннинэ Дьөгүөссэ Унаарап көҕүлээһинигэр күүһү түмэн, үбү-аһы атыҥҥа ыскайдаабакка сүһүөҕэр туруоруохха наада этэ. Билигин икки аҥынан аарыгырдахпытына, сопхуос кыаҕын таһынан буолуо. Икки куобаҕа эккирэтиһэ сылдьан күүспүт кыахпыт тиийиминэ, саҥаны үтүөнү кэскиллээҕи олохтооһуммутун буорта эрэ гыныахпытын сөп. Мин онтон куттана дьиксинэ саныыбын, Ньургустаана этиигэ этиитэ сөптөөҕө, олохтооҕо. Кини Дьөгүөссэ Унаарап сылгыны үөрдээн иитин туох ханнык иннинэ өйөөһүнү, киниэхэ болҕомтону биэрэр наадатын итэҕэтэ сатаата. Эн парком секретара ким туһугар ордук ыалдьаҕыный? Доргуйап өтө билэр эрээри соруйан үтэн-анньан ыйытта. Биллэн турар Унаарап туһугар хап-сабар хоруйдаата Сандаарова иһигэр тоҕо ити курдук ыйыттааҕый диэн дии санаата. Ол аата чуолаан тоҕо Унаарабы Доргуйап эмиэ ыйытта. Эн тоҕо ити курдук ийэҕин ыйытаргын мин бэркиһибин эрэ, Ньургустаана өһүргэнэ быһыытыйда. Мин тоҕо хара маныгыттан Дьөгүөссэ Унаарабы биһирээбиппиний? Кини ыраах, үрэх элбэх ходуһа сирдэрин мэччирэҥин туһаныаҕа, мелиоративнай үлэни киэҥник ыытыаҕа, сылгыны үөрдээн киэҥ далааһыннаахтык иитиигэ, олохтоох муостуйбут саха сылгыларын бастыҥнарыттан талан сүүмэрдээн саҥа боруода сылгылары ууһатыаҕа. Ити барыта кэскиллээх саҕалааһын буолар. Оттон Артур Ордахов тугу ханна хайдах тэрийэрий? Биһиги наукаҕа олоҕурабыт, наука сиэртибэтэ суох буолбат, Доргуйап Артуру өйүүрүн бигэргээтэ. Доргуйап уонна Сандарова мөккүөрдэрэ улааппыта хайа-хайалара бэйэлэрин санааларын көмүскэнэллэрэ өр ылахтаан бараннар тыл-тылларыгар киирсибэккэ тарҕаспыттара. Сандарова бэйэтин кабинетыгар үлэлии олордоҕуна Дьөгүөссэ Унаарап киирэн кэлбитэ. Ньургустаана Ньукулаевна ити Доргуйап хайдах Артур Уордаахыбынан үүнэ-тэһиинэ суох күөн күөнтэтэн эрэрий? Дьөгүөссэ Артур айаҕаланыытын сөбүлээбэт быһыынан ыйытта. Доргуйап ис дьиҥэ быһыыта Артур Уордаахабы эйигинниин күрэхтэһиннэрэр баҕалаах. Туох буолуой күрэхтэһиннэрдин? Чоппуусканы күһүн тиийэн ааҕыллар. Дьөгүөссэ бэйэтигэр эрэнэр диэттэ. Оннук ким төһө туһалаах оҥорбутун күһүн тиийэн көрүөхпүт диэн Ньургустааны биһирии иһиттэ. Мин көрдөһүүлээхпин биһиги саҥа тэриллэр биригээдэбитигэр эдэр ыччаттары уолаттары ыытыахха наада. Эн үлэҕэ-хамнаска сыстаҕас, сылгыһыт буолар эдэр уолаттары буларга көмөлөс, диэтэ Дьөгүөссэ. Биһиги комсомольскай тэрилтэтин кытта сүбэлэһэн, онус кылааһы бүтэрбит уолаттартан талан анатыахпыт. Хата кинилэргэ наставник наада ээ. Наставнигы мин бэйэм булуоҕум. Олус үчүгэй, биһи күн бүгүн дьарыктаныахпыт. Дьөгүөссэ бэйэтин хоһугар үлэлии олордоҕуна киниэхэ лиһир-лаһыр үктээн, Дайыла Дарбааһап киирэн кэллэ, аҕыйах тылынан кэпсэтэн иһэн кини ыйытта. Дьөгүөссэ, эйигин дьонноруҥ учуонай зоотехник уолбут науканан эрэ өрө сүгэн кэбистэ дииллэр. Дарбааһап кылап-халап көрүтэлээтэ. Онон Дьөгүөссэ дьиибэргии иһиттэ. Кэпсээн баһаам, күп-күүгүнэс, бээрэ Дьөгүөссэ, ол наука ханна баарый? Дарбаана бүөннээхтик хараҕын симириктии көрүтэлии. Ити аата Ыйытар быһыыҥ дуо? Сүөдүргүү иһиттэ Дьөгүөссэ. Эс миигин баалаама, мин кыра ситэтэ суох үөрэхтээх киһибин. Бэйэм билэҕин эйигин Артуру Ньургустаананы кытта бииргэ үөрэнэн уон кылааһы бүтэрэн баран үрдүк үөрэххэ киирэргэ экзамен экзамены кыайан туттарбакка СПТУга үөрэнэргэ күһэллибитим, механизатор буолбутум. Эһиги үһүөн үрдүк үөрэҕи бүтэрэҥҥит билигин сопхуоскутун салайаҕыт, ол мин эрэйдээх. Бэрэ Дьөгүөссэ, кырдьык ол наука ханна баарый? Дарбаана бытааннык сыыбырҕаан саҥарда. Ханна баҕарар судургутук эттэ Дьөгүөссэ. Холобура ханнык истинэ сытарый? Сопхуос ходуһатыгар, сылгы кистиир сыһыытыгар, үүнүүлээх бааһынаҕа, сүөһү иитэр фермаҕа, эн үлэлэтэр тракторгар. Наука барытыгар баар, Дьөгүөссэ ааҕан биэрдэ. Аха, Дарбаа бөрө эгдэҥэлии омуннура түстэ. Ол аата наукабыт ынах ыырыгар, сылгы мэччиэр сыһыыларыгар трактор тыаһыгар барытыгар баар эбит дии. Сөп да доҕор, Дарбааһын бэркиһээн өрө көтөн туруллаҥнаата уонна хантас гынан эттэ. Ол эрээри Дьөгүөссээн оччо-бачча туһата суох үлэнэн дьарыгыланан эрэриҥ буолаарай? Ол хайдах туһата суоҕунан Дьөгүөссэ өйдөөбөтө. Холобура, сылгы аны туохха наадалааҕый? Дарбааһа мүчүк гынна. Кырдьыгын эттэххэ, билигин биһиги сайдыылаах үйэбитигэр массыына, трактор, вертолет, словом, техника эрэ баар буолуохтаах. Сылгы урут көрүнэр көлөтө. Аны ол наадата суох, моральнай износ быһыытынан хаһаайыстыбаҕа туһата суох. Дарбаһар сүмэйитинэн салгыны туора-маары сотуталаата уонна салгыы кутан симэн истэ. Эн сылгыны үөрдээн иитигэ опытнай көрдөрүүлээх биригээдэ тэрийэн эрэҕин, ону мин өтө сэрэйэбин, уохтаах кымыс эмис эт диэҕин, ити истиллибит дойҕох. Дарбаһа сапсыйан кэбистэ, онто эттэ. Эт эрэ баһаалыста, ким билигин биһиэхэ биэни ыаҕай? Ким кымыс оҥорон бодьуустаһыаҕай? Аныгы дьахталлар кыыл хаҥыл биэни үүннээн-тэһииннээн, бакаайылаан кыаһылаан ыы сатыы оонньооботтор. Туохха баҕарар сакалааттаһыам этэ чахчы-бааччы. Кини ытыһын хаптаҕайынан тыастаахтык остуолу оҕуста. Бэйэтин саҥарар саҥатыттан өрө күүрэн өрүкүйэн барда. Оттон сылгыбы сыата киһи сүрэҕэр, тымырыгар хааныгар противопоказаннай, холестерин үөскүүрү врач аймах тыла оннук. Кэскилэ суох дьыаланан дьарыктаммыккын. Дьөгүөссэ, аны ити барыта музейга бэриллэр. Ат чуучала эрэ буолуохтаах. Оттон ат ыҥыыра чаппарааҕа кыдьыма үүнэ тэһиинэ бука барыта аны музей экспоната эрэ. Дарбаап итинник диэбитин ситэрэн төбөтүн кыҥначчы тутунна. Өйдөөтүм, үөрэ иһиттим, арааһа мин үлэм туругурууһу, санааҕын эппиккэр баһыыба. Дьөгүөссэ куолутунан тоҥхох гынна уонна хоһуттан тахсан барда. Дарбааһап өйдөөбөтөх быһыынан саҥата суох батыһа көрөн турда. Туһаныллыбакка хаалларыллыбыт ыраах туруйалаах үрэҕэр сылгыны үөрдээн иитии мөккүөрэ Дарбаана сопхуос үрдүнэн үгүс кэпсэтиини, тиэрэ-маара өйдөөһүнү, саарбаҕалааһыны үөскэппитэ үгүстэр эдэр зоотехник Дьөгүөссэ Унаров олохтоох саха сылгытын үөрдээн иитии санаатын сүһүөҕэр турбат, чэчирээбэт хойгур дойҕох, сопхуоһу үгүс элбэх ороскуокка эрэ тэбэр айаҕаланыы дэһэллэр дэһэллэрэ. Хата ол оннугар учуонай зоотехник Артур Уордаахап ынах сүөһүнү үрдүк таһаарыылаах оҥоруохха диэн этиитэ итиэннэ ону тэрийиигэ бэйэтинэн үлэлээһинэ быдан оруннаах, сопхуоска ордук табыгастаах санаа дьулуһуо эбит дэһэллэрэ. Оттон сорохторо чэ үлэлээтиннэр, тэрийдиннэр, кэлин туох буоларын көрүөхпүт дииллэрэ. Дарбааһап Уйбаанчык дьиэтигэр тиийэн үгэһинэн лиһигир-лаһыгар үктээн тэлгэһэҕэ киирдэ, Уйбаанчык утары дьиэттэн тахсан кэллэ. «Дорообо, Дьөгүөссэ дьиэтигэр да?» «Суох ээ, кэлэ илик. Ээ, хата бэйэҕин көрүстүм, үчүгэй сарсын бэрэбинэ тиэйиитигэр тракторынан барар инибит, үлэ бөҕө харгытаата, кыһалҕа бөҕө буолла дии», диэн Уйбаанчык кини көрдөһүүтүн быһаартараары Дарбааһапка сыстаҕастык ааттаардык тутунна. Буолаахтыы ол гынан баран хомойуох иһин көмөлөһөр кыаҕым суох Дарбааһап ытыһын нэлэс гыннарда. Тракторым алдьанан харыс да сиргэ хаампат буолан турар. Дарбааһап бэйэтэ даҕаны хом түспүттүү кырдьык-хордьук эттэ. Тугун бэрдэ, Уйбаанчык бэккиһи турда. Этэбин ээ, неисправный капитальнай өрөмүөҥҥэ туруорабын диэн. Дарбааһап хараҕа тоҕо эрэ сүүрэлиир. Үгүстүк тагдьанар сеп ол эмиэ туоҕа тоҕо сытыйда. Мотора барахлыы гынар. Саамай наадалаах кэмҥэ эн тракторын мэлдьи илдьаммыт аатырар. Эн этэрин этээхтигин да трактор уустук техника ээ, алдьаннаҕа дии ол ону хайыаххыный, Дарбааһап саннын ыгдаҥнатар. Мас кыайан тиримнэ оҕо комбинатын тутуу тоҕунна, арай директорга барыыһыкпын. Туох үлүгэрэй, үлэлээбэт трактор хайа муҥун кэтэһэн олоруохпутуй, Уйбаанчык кыыһыра быһыытыйда. Директорынан куттаама, саппаас чааһы көрдөһө сельхозтехникаҕа бараары сылдьабын. Дарбааһап улахан баардыгы ылымматтыы олох чолох көрөн кэбиһэр. Трактора кэтэһэн хаарыаннаах үлэ күннэрин сүтэрдибит. Бу кэриэтэ былыргылыы оҕуһунан дуотунан ду таспыппыт боло буоллар уонунан ордук буолуо эбит. Кэлэйбиттии сапсыйан кэбиһээт Уйбаанчык дьиэҕэ киирдэ. Дайыла Дарбааһап гаражка тиийиитигэр тута баттаһа Миичикэ уол кэлбитэ. Директор эйиэхэ ыытта бэйэтин 17 сааһыгар сөп мотос курдук эттээх-сииннээх өндөс уҥуохтаах хара бараан дьүһүннээх кыргыылаах баттаҕын өрө тарааммыт хоп курдук чэбэрдик таҥныбыт Миичикэ уол эттэ. Ол тоҕо соччо сэҥээрбэтэх быһыынан аат харата Дарбааһап ыйытта. Тракторга рабочайдаа, техникаҕа сыһын, үөрэн диир. Миичикэ киэн туттардыы чаҕаарыйда. Хата иккис тракториһынан үлэлээ диэбэтэ дуо? Дарбааһап элэктээн ымаҥнаата. Миичикэ курус гына түстэ, үөрбүт-көппүт дьүһүнэ хайыы үйэҕэ суох буолан хаалла. Тракторга мин рабочайынан үлэлиирим сатаммат дуо? диэн ыйытта Миичикэ хом түспүт куолаһынан. Маама, паапа, маанылаах оҕото ол хара үлэни сүгэри көтөҕөрү, сыһары-соһору кыайар үһүн дуо? Дарбаап сэнээбиттии уолу көрүтэлээтэ. Миичикэ сэнээһини атаҕастабылга ылынна, өһүргэннэ быһыытыйа. Өһүргэнэ быһыытыйда. Тоҕо кыайбат буолуомуй? Тракторист үлэтин билэҕин дуо? Биһиги үлэбит от-мас тиэйиитэ, таһаҕас таһыыта сарсыарда 5-6 чаастан киэһэ 8-9 чааска диэри хараҥаны харбыалаһан үлэлиибит. Субуота баскыһыанньа диэн отой билбэппит. Сынньанар олоро түһэр эгэ кэлиэ дуо? Оннугу эн тулуйар үһүгүн дуо? Дарбааһап уолу куттуурдуу чаҕытардыы эттэ. Муостаахтар туйахтаахтар эрэ үлэлииллэр үһү дуо? Киһилии киһи оҥорор үлэтин кыайар инибин, уол хардары чап гыннарда. Кини Дарбааһап Сэниир атаҕастыыр тылыттан кыайан харса суоҕар түстэ, дьорҕооттук тутунна. Миичика быйыл онус кылааһы бүтэрбитэ доҕотторун кытта сопхуоска үлэлии кэлбитэ, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан автомашинаны, тракторы үөрэтэр куруһуокка сылдьыбыта. Онон тракторы үлэлэтэри син удумаҕалаһара. Көрөрө маны уоһа уоһахтаах сылдьан өссө тыла туустаах ээ, дарбааһа пөс саҕа буола түстэ. Нохоо, хотоҥҥо сүөһү киитин араста, ол ордук буолуо. Баһыыба, Эн сыҥааҕын сыаланнын, айаҕын арыыланнын Миичикэ тоҥхолдьуйда. Өссө үгүлээҕэ бу сыыҥтаахтаныы. Дарбааһап Миичикэ киэпкэтин сирэйигэр умсабаттаата. Миичикэ киэпкэтин көннөрүннэ уонна улаханнык абатыйан «Сыыҥтаах таныыбын көрдөрүөм» Кини сулбу хааман баран иһэн эргиллэ түһэн үөгүлээтэ. Аныгы көрсүһүөххэ диэри уонна түргэнник хааман тэбиччэхтэннэ. Нохоо, саанаҕын дуу, көрөрүм ону. Хотон киитин ыраастыыры сирэр оҕо, аны алҕас механизатор бэрдэ буоларыҥ буолуо, Дарбаап суустуу хаалла. Онуоха уол тохтоон хардары хаһыытаата. Механизатор бэрдэ да буолбатарбын тракторист чахчы буолуом. Киэпкэтин өрө уунна, көрүдьүөстүк үҥкүүлээн битииктэннэ итиннэ эргиллэ түһэн хайыһан да көрбөккө бара турда. Тракторист буолуом, бу киһиргэн, ха-ха-ха. Дарбаап бэлэһин тарбаан көлөн алларастыы турдаҕына, Бурҕаайай Боско тэлээрийэн кэлэн быһыы туттуу туттан үөрэн мичилдэ. Дорообо дайыла, хата бэйэҕин көрүстүм, бэрт улахан көрдөһүүлээхпин. Туох баарый доҕоччугуом, Дарбаап атын бэйэлээхтик сэҥээр түстэ. Мин оройуон киинигэр олорор истиҥ дьүөгэм дьиэ салҕанаары бу чугастааҕы тыаҕа мас кэттэрбитэ. Ону кыайан киллэрбэккэ кыһалҕа бөҕөҕө түһэ сылдьаахтыыр. Сигэриэм, эн тракторыҥ үлэлиир дуо? Бурҕаадьай Боско истиҥ баҕайытык ымманыйа көрдүстэ. Мин тракторым эн туска Боско хаһан баҕарар бэлэм. Тарбааһын Бурҕаачай Боскону санныттан үчүгэй баайтык имэрийэн томоруйан ылла. Баһыыба дайыла баһыыба эрэйиҥ ботуччу төлөнүө, манньата төһөнүй? Бурҕаачай Боско этэн-тыынан бэтиэхтээтэ. Атын киһи истибэт сиригэр баран чып кистэлэҥинэн сүбэлэһиэх, Дарбааһап сэбинэйэ соҕус ботугураата уоһун дьахтар кулгааҕар таҕайан сыллаан уураан ылыах курдук сыстаҥнаата. Оннук-оннук, диэмэхтээтэ Бурҕаачай Боско Онтон тракторист уолаттар иһэллэрин көрө түһээт, булумахтана түстэ. Оо, бу иһэллэр, чэ-чэ, инники киирэн хааман маталдьыйда. Кини кэнниттэн Дарбааһап баһыккыччыйда. 14. Сопхуос директорын кабинетигэр Доргуйапка Дьөгүөссэ Унаарап киирэн кэлбитэ кини туох эрэ суруктаах кумааҕыны тута сылдьара. Афанасий Романович бу букатын сыыһа дьаһал оҥорбуккун Дьөгүөссэ Унаарап Доргуйап иннигэр сурук таах кумааҕыны уурда. Ол тугунан сыыһаный? ыйытта Доргуйап. Билигин сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит племенной биригээдэни саҥа тэрийэн эрдэхпитинэ үөскүүр-ууһуур биэлэри эккэ туттарыы өлөртөрүү сөп үһү дуо? Дьөгүөссэ бэркиһээбит олус сөхпүт куолаһынан ыйытта. Егор Иванович совхоз диэн государственнай тыа хаһаайыстыбаннай предприятие Доргуйап быһаарар курдук эттэ. Онон Дьөгүөссэ дьиибэргиирдик көрдө. Кини государствоҕа тыа хаһаайыстыбатын бородууктатын, ол иһигэр эти былаан быһыытынан булгуччу туттарар эбээһинэстээх. Доргуйа бэйэтин иннигэр ууруллубут кумааҕыны халбарыччы аста. Онуоха төрүүр-ууһуур сопхуос төлүү биэлэри толуу биэлэрин аҥар кырыытыттан мисомолпромҥа үүрэн биэрдэххэ эрэ сатанар дуо? Дьөгүөссэ долгуйбут, абарбыт куолаһынан саҥарда. Биһиэхэ мисомолпромҥа эти туттарыыга график диэн баар. Ол график быһыытынан бу күннэргэ тыыннаах ыйааһынан 100 тонна эти туттарыахтаахпыт. Туттарарга сөптөөх сүөһү тиийбэт. Бэйэҥ да санаан көр. Сүөһү тиийбэт. Ол кэннэ хайыахпытый? Доргуйап кириэһилэтигэр тиэрэ түстэ. Мин туппут атыырдарым үөрүттэн 20 талыы бастыҥ биэлэри мясомолпромҥа эккэ туттарар гына бу дьаһал оҥорбуккун Дьөгүөссэ остуолга доргуйа иннигэр сытар кумааны ыйа эттэ. Урут даҕаны ити курдук дьаһайаҥҥын сопхуос сылгы иитиитин кэҕиннэрбиккин. Баһыыба! Мин сопхуоска уонтан тахса сыл директордаатым. Баттаҕым маҥхайда. Эккэ туттарылла сопхуос биэлэрэ бары быйыл төрөөбөтөхтөрө, кур байтаһыннар. Биһиги первый суортаах эти туттарыахпыт, оччоҕо эрэ бириэмийэ ылыабыт. Хайа уонна былааны бары көрүҥнэринэн толордохпутуна бириэмийэ диэн баар. Ол пахай дуо? Директор дьаһалын тугунан салайтарбытын түөргүлүү олордо. Биэлэр маассабайдык кытарааһыннарыгар кулуһуннааннара ким буруйдааҕый? Кэпсэтии ис хоһооно мөккүөрдээх, киирсиилээх буолан истэ. Директор диэ, дьиҥнээх төрүөтү күн-дьыл айылҕа кубулҕатын охсуутун аахсыбат билиммэт киһи быһыылааххын, Доргуев туһугар эмиэ ыгылыйда. Биэлэр кулуннааһыннара күнтэн-дьылтан эрэ буолбатах, дьиҥэ көрүү-харайыы куһаҕана буолар, директор этиитин Дьөгүөссэ ылыммата. Итини истээт Доргуев оргуйан турда. Онно буруйдаах мин, директор, баһыыба табаарыс Унаарап, табаарыс ученый зоотехник. Мин дьаһалбар орооспоппор, таҥнары тардыспаккар көрдөһөбүн. Миэхэ туттарбыт сылгыларгын биир илиигинэн биэрэн баран иккис илиигинэн төттөрү хомуйан ылар буоллаххына мин үөрдээн иитэр сылгым структурата алдьанар, оччотугар племенной биригээдэни тэрийии син биир кумахха ууну кутууга тэҥнээх буолан тахсар Дьөгүөссэ үөһэ тынан кэбистэ. Государство эти туттарыы графика сокуон. Сокуону толоруохтаахпыт дуу, суох дуу? Мин миэстэбэр эн хайдах буолуоҥ этэй? Доргуйа Бунаровы үтэн-анньан тургутан көрөргө сананна. Мин эн оннугар эбитим буоллар атыннык быһаарыам этэ. Ол хайдах? Государствоҕа туттарар сүөһүнү эрдэттэн бэлэмниэх уотуох баар баара. Итиннэ Артур Уордаахов дьэ билигин ытсан үлэлээн эрэр. Ол эһиил онтон эһиил буолуоҕа. Оттон билигин баар кыахпытынан быһаарыахтаахпыт. Ол эһиги омсолоох салалтаҕыт тэбиитигэр тоҕо мин саҥа тэрийэр үлэм эмсэҕэлиэхтээҕий? Унаарап тыйыстык ыйытта. Кини иһигэр ити үөскүүр-ууһуур сылгылары государствоҕа туттарыыны бука хатааннаах Артур Уордаахап тэрийэн эрдээ диэн күтүрүү санаабыта. Эһиги омсолоох салалтаҕыт тигэр диэн буруйдаан эттэ диэн доргуйа бэрт тымныытык улаханнык өһүргэнэ иһиттэ, директорынан өр сыл үлэлээбит бэйэмсэх санаатын ыарыылаахтык таарыйтарда. Мин биир тыллаахпын эттим да бүтэр. Доргуйап сирэйэ кыыһан өһөхтүйэн барбыта, Дьөгүөссэни кытаанаахтык туруччу көрүтэлээбитэ. Кэпсэтии бу билиҥҥи түгэҥҥэ ыараабытын, кинилэр тыл-тылларыгар киирсибэт буолбуттарыттан Дьөгүөссэ өйдөөбүтэ. Ол эрээри кэпсэтиини хайаан да ыллыктыыр санааттан кини эппитэ: «Паркомҥа барыах». Егор Иванович диэн Доргуев тоҕо эрэ дьэбирдик саҥарбыта кириэһилиттэн ойон турбута. Мин эйиэхэ эдэр специалист саҥаны кэскиллээҕи оҥорорго дьоҕурдаах буолуо диэн бары условияны улахан хоромньуну кэрэйбэккэ туран оҥорбутум. Эн ити сылгыны үөрдээн иитиигэ тэрийэр биригээдин сопхуоска төһө суумалааҕынан охсон тахсарын билэҕин дуо? Мин ааҕан суоттаан сылдьабын. Биһиги мөҕүллэр-этиллэр ночооппут өссө улаатыы. Хас эмэ сүүһүнэн тыһыынчанан дайбаан тахса. Ол туһугар ким сири-хара ханньыллыай, ким мөҕүллэн кирдиэлэнэй? Биллэн турар, эн буолбатах, мин. Буруй сэмэ барыта миэхэ директорга сүктэриллиэ. Буруй эрэ Моттойоҕо диэбиккэ дылы Моттойону мин булуом. Оттон эн туораттан көрө эрэ сылдьаҕын, өссө саҥаны айааччынан ааттанан хайҕаныаҕыҥ. Да, да, оттон эн биһикки хас боппуруос ахсын паркомҥа бара турар буоллахпытына, сатаан бииргэ үлэлиир кыахпыт суох. У меня все. Кини тимир-тамыр туттан хомуммута, кыыһырбыт омунугар тыастаахтык лиһир-лаһар үктээн кабинеттан тахсан барбыта. Дьөгүөссэ Доргуйов эппит тылын бэйэтигэр ылына сатыыр, сатаан бииргэ үлэлиир кыахпыт суох, итини хайда өйдүөххэ сөбүй? Кини түннүк уҥуор таһырдьаны одуулаһар хатыҥ маска сылгы чыычааҕа кэлэн олордо, кутуруга босхо барыах курдук туллараҥныыр. Дьөгүөссэ төбөтүгэр араас иирбэ-таарба санаалар элэҥнииллэр, элэҥнэстилэр. Кини доргуйа эппитин, сатаан бииргэ үлэлиир кыахпыт суох диэн куттуур быһыыта дуу дии санаата. 15. Доргуйа Поновнара пайдааннаах мөккүөрдэрэ паркомҥа көрүлүннэ. Онно биир улахан айдаан хардарыта киирсии буолла. Доргуйа урут этэрин курдук өсөһөн туран бэйэтин дьаһала сөптөөҕүн итинтэн атын эти туттарыы былаанын толорууга сылгылары туттарыы хайдах да гыммыт иһин мүччүрүйбэтин дакаастыыр. Оттон Унаарап буоллаҕына итиччэ элбэх ийэ биэлэри, кыргыт кытыттары мясомолпромҥа эккэ туттарыы саҥа тэриллэр сылгыны үөрдээн иитии биригээдэтин сылгытын структуратын саамай төрүт тутулун айгыратар диэн бигэргэтэн булгуччулаахтык утарда. Парком секретара Сандарова Доргуйабы сэмэлиирдик хото саҥарда. Кини дьаһала омсолооҕун быһыытынан парткомунан бобулунна. Ити курдук Туруйалаах үрэҕэр сылгыны үөрдээн иитии, сүүрүүлээх-көтүүлээх улахан мөккүөрдээх боппуруоһа быһаарыллыбыта. Аны кинини тэрийэн олохтоон барыы күһэйэн турара. Манна тута ыарахаттар күөрэйэн кэллилэр. Туох ханнык иннинэ үлэһит, сылгыһыт наада буолла. Сылгыга үлэлии сылдьыбыт, идэтийбит үөрүйэхтээх сылгыһыттар киин бөһүөлэктэн кый ыраах дьиэтэ-уота суох биир даҕаны буруолаах олорботоҕо ырааппыт үрэх баһыгар Туруйалаахха барартан аккаастанан кэбистилэр. Ким даҕаны сөбүлэҥин биэрбэтэ. Сандаарапа сылгыһытынан 10 кылааһы бүтэрбит уолаттары ыытарга боппуруоһу сопхуос комсомольскай комитетыгар туруорда. Комитет секретарэ Туораахаба 10 кылааһы бүтэрэн сопхуоска үлэлии сылдьар комсомолец уолаттары ыҥыртаан биирдиилээн кэпсэтэ сатаата да туох даҕаны тахсыбата. Бары ыраах Туруйалаах үрэҕэр олохсуйан үлэлии барартан саллаллар. Итиэннэ сылгылары кур хаҥыллары көрөртөн, тутартан-хабартан, үүннүүртэн-тэһиинниртэн истэ дьулайаллар. Уолаттар бары биһиги манна ньирэйдэри, борооскулары көрөрүн эһиили бөрүйэр дьон эгэ ол кур хаҥыл сылгылары кыайан көрүөхпүт дуо, кэбиис айыккабын дэһэллэр. Дьөгүөссэ уонна Сандаарова сылгыһыттары булумуна улахан Ололлууга киирдилэр, били Доргуйап суор эрэ кыланар үрэх баһыгар ким сылгыһытынан үлэлии барыай диэн саарбаҕалаан эппитин курдук буолаары гынна быһыылаах диэн ытырыктатан бардылар. Дьэ хайдах гыныахха диэн кинилэр сүбэлэһэллэр. Өскөтүн Туруйалаах үрэҕэр бастайааннай олохсуйа тахсан үлэлиир дьону сылгыһытынан булбатахха, улахан кэпсэтиинэн, айаанынан, айдаанынан тэриллэн эрэ саҕалааһын тохторугар тиийэр. Бу саат Артур Уордаахап быарын тарбыаҕа оттон Доргуйап мин тугу эппиппиний, киһи сэрэтиитин ылымматаххыт диэн сэмэлээн суҥхалаан туруоҕа. Кырдьыга да оннугар тахсара ой дьэ кыһалҕа, кыбыстыылаах кыһалҕа. Хонуктар ааһан иһэллэр. Дьөгүөссэ күн тура-тура сылгыһытынан үлэлии барарга дьону көрдөһөр тылыгар киллэрэ сатыыр, онуоха бары үтүктүспүт курдук туох буоламмын ол туруйалаах үрэҕэр сылгыга үлэлии барыамый кэбис, кэбис дэһэллэр. Артур Уордаахап Дьөгүөссэни көрсөн сүрдээх абалаахтык кыһытта. Хайа Дьөгүөр Уйбаанабыс, сылгыһытынан дьон бөҕөнү үмүрү тардан эрэр үһүгүн дуу, оннук буолуохтаах, Артур үгэргээн ууһа мүрүҥнүүр. Кини биллибэтинэн-көстүбэтинэн барыахха айылаах дьону хаахайдыыра ол курдук сылгыһыт Киргиэлэйи үктэтэн бэйэтигэр угуйан ылбыта. Оо, дьэ баһыыба, ол эрээри Артур кыһын сайына суох буолбат, куобах ойуурунан киһи дьонунан, Дьөгүөссэ кыһыйан хардара анньыста. Оннук, кытаат кытаччы көр, Артур үгэргиирин кубулуппат уоһа ымаҥнас. Дьөгүөссэ онто да суох кыһалҕаҕа ыллара сылдьан Артур тылларыттан сырҕан бааһа хастыыр ыарыылааҕын курдук абатыйда. Артур уордаахха Дьөгүөссэҕэ сыһыана хараҕа хараҕы тэһэ аалар сыыс куолайы туора турар бүлтэс курдук этэ. Кини Дьөгүөссэ тэрийэр үлэтин сүһүөҕэр турбат дьыала, таах хаарга хаамыы, сииккэ сиэлии диэн мэлдьи аһаҕастык этэрэ. Оттон дьон сылгыһытынан үлэлии барартан аккаастаналларын истэ-истэ буоллаа ити дии мин тугу эппиппиний, хайы-үйэ тохтууллара саҕаланнаҕа ити диирэ. Ол да иһин кини үгэргээн хохорҕоон тииһин сууйа сылдьар. Биир киэһэ Сандаараба Туораахаба Дьөгүөссэ уонна Уйбаанчык уон кылааһы бүтэрэн баран сопхуоска ынах сүөһү көрүүтүгэр үлэлии сылдьар уолаттары мустулар. Уонтан тахса ыччат кэлбитэ. Кэпсэтиини Сандаараба салайда. Дьөгүөссэ Туруйалаах үрэҕэр сылгыны үөрдээн иитиигэ аналлаах идэтийбит биригээдэ тэриллэрин кини кэскилин, туох тутуулар үлэлэр баралларын кэпсээтэ. Уйбаанчык сылгыны көрүү-харайыы тугун-ханныгын билиһиннэрдэ. Итиэннэ өскөтүн эдэр уолаттар сылгыһытынан үлэлии барар буоллахтарына кини наставник буолан үөрэтэр, уһуйар, көмөлөһөр баҕатын эттэ. Сандаара уонна Туораахаба Кубалаах сопхуоска тэриллэр саҥа улахан кэскиллээх үлэҕэ комсомолецтар Ийэ дойду үрдүнэн олохсуйбут үтүө үгэһи, үйэ улахан ударнай тутууларыгар барыыны үтүктэн сылгыһытынан баралларыгар ыҥырдылар. Хос иһэ им-дьим буола чуумпура түстэ, уолаттар саҥата суох мичээрдээн кэбиһэллэр, сорохтор харахтарын куоттарын атын сири одуулаһан сөҥөдүһэн олороллор. Өндөрүүскэ илиитин уунан тыл көрдөөтө ойон турда. Дьэ маннык бу күннэргэ биһиги бэйэбит икки ардыбытыгар сүбэлэстибит итиэннэ мин Лөгүөнтэй уонна Мэхээс сылгыһытынан үлэлии барарга быһаарынныбыт. Биһиэхэ эдэр билбэт үөрүйэҕэ суох дьоҥҥо биллэн турар кытаанах буолуоҕа көмөлөһүөххүт буоллаҕа дии Өндөрүүскэ сүр үчүгэйдик үөрэн мичилийэр. Үөрүү, сэргэхсийии буолла, үс эдэр сылгыһыт көһүннэ. Сандаараба уолаттара саҥа үлэҕэ баралларынан эҕэрдэлээтэ итиэннэ кинилэргэ ситиһиини баҕарда. Комсомольскай тэрилтэ онус кылааһын бүтэрбит комсомолец уолаттара Лөгүөнтэйи, Өндөрүүскэни уонна Мэхээһи саҥа тэриллэр боруода сылгыны үөрдээн иитэр биригээдэҕэ сылгыһыттарынан анаата. Дьөгүөссэ сылгыларын Ньурбаттан, Халыматтан уонна Дьааҥыттан атыылаһан аҕалтаабыт соноҕосторугар үөрдээн баран, быйыл манна чугастааҕы алаастарынан үксүн отунан эҥиэлээн аһатан хастаран, кыстыгы туоратар гына тэриннэ итиэннэ эһиилги сааһыгар сыл тахсан баран эрдэттэн олохтоон көһөргө быһаарынан үлэлээтилэр. Кини сылгыларыгар бонитировка, атын да ветеринарнай дьаһаллары ыытта. Быйыл кыһыны быһа аҕата Уйбаанчыктыын уонна Лөгүөнтэй, Өндүрэй, Мэхээс уолаттары кытта сылгыларын көрүүгэ-харайыыга дьаныһан туран үлэлээтилэр. Сылгылар быйылгы кыһын улахан моһоло өлүүтэ, сүтүүтэ суох үчүгэй туруктаах туораатылар. Дьөгүөссэ дьиэтигэр киэһэ өлө кэнниттэн тиийэн кэлбитэ Уйбаанчык күө-дьаа буолла. «Оҕобутун үөрдүөххэ» диэн кини Дьаанаҕа эттэ: «Тукаам, мин эмиэ эһигини кытта Туруйалаахха барсар буоллум» Дьаана урукку кэпсэтии кэнниттэн быһаарыммакка уһата-кэҥэтэ сылдьыбыта бу киэһэ сөбүлэҥин дьэттэ. «Ийэҥ эмиэ барсар буолла, мин бу күннэргэ кинини тылбар киллэрдим, сөбүлэһиннэрэн ылыннардым» Уйбаанчык үөрэн күлүм аллайа сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ сүрдээх. «Ийээ, онно эн бука тэһийиэҥ суоҕа ээ. Мин Туруйалаах үрэҕэр бэйэбэр табыгастаах үлэни булуом, Дьаан Дьаана тоҕо эрэ эрэллээхтик хоруйдаата, оттон Уйбаанчык оннук диэбиттии бигэргэтэн төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Холобура бу ол тугу үлэлиэххиний? Дьөгүөссэ аҕалаах ийэтин туга тугу сөбүлэспиттэрин билиэн баҕарар. Мин сылгы сиэлиттэн ситии хатыам, туос иһит оҥоойгуттан саар ыаҕаһыгар тиийэ тигиэм уонна убаһа тыһын таҥастааммын оҕуруолаах синньэлээх тыс этэрбэстэри тигэттим. Ол да үлэ буолбат дуо? Дьааны үөрэн мичилийэ. Чэ, баҕар оннук да буоллун. Оттон он Эн фермаҕа ыанньыксыттарга старшайгын дии, көҥүллүөхтэрэ дуо? Тукаам бэйэбин солбуйар кыыһы хайы-үйэ бэлэмнээбитим, биригэдьиир да барарбын сөбүлүүр. Тукаам мин эһигини кытта барсарга кынаппын куурда сылдьабын. Хор эрэ мин ийэм Дьөгүөссэ ийэтин кууста. Саха сылгытын саргылаахтык сайыннарар туһугар били этэргэ дылы сыгынахтыын сыыллан, төҥүргэстиин түөһүллэн көрүөҕүн диэтэ Уйбаанчык. Кинилэр ыраах Туруйалаах үрэҕэр көһөн, олох-дьаһах тэринэн үлэлииргэ сөбүлэстилэр. Сарсыныгар Уйбаанчык үөлээннээҕин бэрт сэмэйдик туттубут үлэ-хамнас таҥастаах, салгыннаабыт сирэйдээх көп хааһын аннынан чоҕулуччу көрбүт тор курдук бытыктаах, саас ортолоох нүксүгүр уҥуохтаах сылгыһыт Киргиэлэйи көрүстэ. Саха дьонун үгэһинэн кэпсиэ суох эн кэпсиэҥ. кэпсээниҥ диэбиттэрэ баар буолан истэ утум-ситим сэһэргэһии күөдьүйэн аны Уйбаанчык Туруйалаах үрэҕэр бүтүн дьиэнэн көһөн эрэрин кэпсээн Киргиэлэйи сөхтөрдө итиэннэ өссө онно даҕатан Уйбаанчык Киргиэлэйи биһигини кытта Туруйалаахха олохсуйа сылгыһытынан бары истиэн ыҥыра сатаабытын анарааҥҥыта бэркэ сэҥээрэн дураһыйан көрөн баран сопхуос хомустаахтааҕы отделениетын управляющайа Артур Уордаахап тэрийэр үлэтигэр сөбүлэһэн үлэлии сылдьар буолан туттуммута. Кыһын ааһан саас кэлбитэ. Ыанньык сүөһүлэр сайылыкка көһүтэлээн барбыттара Дьөгүөссэ уруккуттан былааннаммытын курдук Туруйалаах үрэҕэр олохсуйа көспүтэ. Аан бастаан үөр сылгылары илдьэ сылгыһыттар көспүттэрэ. Туруйалаахха сылгыны тутар сири хайы-үйэ специалистар үөрэтэн чинчийэн ону сопхуос директора бигэргэтэн тураллар. Ол Туруйалаах үрэх саамай бастыҥ хочото этэ. Хочо, тиит, хатыҥ, тэтиҥ мастардаах, иһирик, халыҥ ойуурдаах, нэмтиэн сыырдаах улахан күөллээх былыр айанньыт Арамаан баай арыгыран айанньыт Арамаан баай аарыгыран күннээн-күөнэхтээн сай-сат диэн олорбут өҥ үтүө түөлбэтэ. Кини бэйэлээх олорбут бэлиэтэ арай тоҕус толомону улахан тойон, хотун, уол, кийиит, кыыс уонна кэлэр сылдьар ыалдьыттар аттарын баайар сэргэлэрэ хороһон ардах хаар күн уотун өрүкүйэр туманнаах тымныы бэлиэлэрин хаалларан эргэрэн хайыта хатан эмэҕирэн иҥнэстэн тураллар. Бу үтүө түөлбэ сир Тойон Айах диэн ааттанар. Кини тоҕо Тойон Айах диэн олуона соҕустук ааттаммыта эмиэ бэйэтин туһугар остуоруйалаах. Айанньыт Арамаан биир сыл элбэх көтөл аттаах, талбыт табалардаах, эр бэртэрэ мохсоҕол дьонноох таас дьааҥыны дабайбыт, эбээннэри эбэҥкэлэри эргийэ көтө сылдьан чэйинэн, табаҕынан, бурдугунан, сиидэс таҥаһынан, оҕуруонан, тимэҕинэн иннэнэн, сүүтүгүнэн аһыы ууну Арыгыны иһэрдэн амаҥаччылаан, албаҕалаан, саарбаны, саһылы, тииҥи, кырынааһы, үүһү, түүлээх саамай талар талба бастыҥын, таба таҥаһы, хара быыһык саҕынньахтары, тыс этэрбэстэри таҥастаммыт таба тириитэ сарыы таҥаһы муҥура суох хоторон аҕалбыт. Сороҕун бэйэтигэр хаһаанан, үгүс элбэҕи Дьокуускай куоракка киллэрэн, эргитэн-урбатан үп-харчы, табаар бөҕөнү көҥөрдө көһөрбүт сылын эһиилгитигэр аар-саарга аатырар үс күнү быһа көрүлүүр, үҥкүүлүүр ытык ыһыаҕы оҥорбута. Ол ыһыаҕы тэрийэригэр улуус кулубатыгар айах тутаары, Уохтаах кымыһынан күндүлээри ханна да суох ким да хараҕынан көрбөтөх сөҕүмэр улахан чороону тойон айаҕы ыаллыы улуус аатырбыт маһы хаамтарбат эрэ ууһугар 20 төгүрүктээх биир кур оҕуһу манньалаан оҥорторбута. Ол тойон айах сөҕүмэр бөдөҥ баараҕай тииттэн оҥоһуллубут туох да толоос улахан балтараа арсыын үрдүктээх киһи икки илиитинэн курдуу кууһар 15 мээрэ истээх чороон быһыы-таһаа быһыы Оһуор ойуу, дьэрэкээн, таҥалай киэргэтиилээх тардыы таптайыы алтанынан курдаммыт, буолускай кыра чылыгырас сытарҕаларынан киэргэтиллибит, сиэллээх ситиилээх, толору арыылаах кымыстаах улуус кулубатын иннигэр туоллан турбута бүтүн ыһыах дьонун сөхтөрбүтэ, көрүү-истии бөҕө буолбута үһү. Сорох аҕа ууһун бастаахтара чөмчөкөлөрө сир түннүктэрэ оҕонньоттор сэрэх мугутааннар арааһа бэрт сэттээх-сэмэлээх иһит оҥоһуллубут быһыылаах Кинини улуу ойууннара ууһаан төрөөбүт Одьулуун нэһилиэгин уус тарбахтааҕа, Ураанай уус оҥорбут сурахтааҕа. Маннык сөҕүмэр чугаһынан ырааҕынан көстүбэтэх чороону кини ол улуу уус бэрт түбэһиэх мастан булан-талан оҥорботоҕо чахчы. Тумул тыа салаалаах кэрэхтээх чаллах тиитин суоһаран, суллаан, соруйан оҥорбут да буоллаҕына көҥүлэ. Ити айаҕы кытта абааһы илэ бэйэтинэн кэлсибит даҕаны буоллаҕына көҥүлэ. Ол кэлбит абааһы аанньаҕа буулаабат. Биһиги аҕа бастаахтара, чөмчөкөлөрө, сир түннүктэрэ оҕонньоттор, сэрэх мугутааннар арааһа бэрт сэттээх-сэмэлээх иһит оҥоһуллубут быһыылаах. Кинини улуу ойууннары ууһаан төрөөбүт Одьулуун нэһилиэгин уус тарбахтааҕа, Ураанай уус оҥорбут сурахтааҕа. Маннык сөҕүмэр чугаһынан ырааҕынан көстүбэтэх чороону кини ол улуу уус бэрт түбэһиэх мастан булан-талан оҥорботоҕо буолуо чахчы. Тумул тыа салаалаах, кэрэхтээх чаллах тиитин суоһарын суллаан соруйан оҥорбут да буоллаҕына көҥүлэ. Ити айаҕы кытта абааһы илэ бэйэтинэн кэлсибит даҕаны буоллаҕына көҥүлэ. Ол кэлбит абааһы аанньаҕа буулаабат, биһиги аҕа ууһа эстэр, быстар сэтэ буллаҕа. Арай кырдьаҕастар биһиги бу ыһыах ыһыллыбыт кыыс энньэтэ эбэни аны тойон айах диэн ааттыаҕыҥ. Улахан чороон аатынан, оччоҕуна абааһы даҕаны күнүн аайы Киһи аайыттан тойон айах диэн дьаҥсылыннаҕына, кини даҕаны этин сааһа аһыллыаҕа, куттаныаҕа, куотуоҕа. Эбэбит сарсыардааҥы туманын кытта көтүөҕэ, сиигин кытта симэлийиэҕэ дэһиспиттэрэ. Онтон ыла бу көстөр киэҥ түөлбэ кыыс энньэ эбэтэ умнуллан, айанньыт Роман Чороонун аатынан Тойон Айах диэн саҥа ааттаммыта. Манна аан маҥнайгынан Дьөгүөссэ, Уйбаанчык, Дьаана, Лөгүөнтэй, Өндөрүүскэ уонна Мэхээс кэлбиттэрэ. Кинилэр өтөх таһыгар балаакканан олороллоро. Атыыр үөрдэрин туруйалаах үрэх таһынааҕы мэччирэҥнээх, уулаах сайылыктарга, алаастарга ыыталаабыттарын сылгыһыттар үллэстэн кэрийэн көрө сылдьаллара. Дьаана сылгы сиэриттэн синньигэс ситиилэри хатар, туос хастаан оҥоойук ыаҕас тигэр, эмиэ да көнтөс быаны хатар сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри быһа түбүгүрэн тахсар. Ол быыһыгар түгэн булан сылгыһыттарыгар астарын бэлэмниир. Кинилэр Туруйалаах үрэҕин тойон айах толоонугар аан маҥнайгынан буруо таһааран саҥа бөһүөлэги төрүттээччилэринэн буолбуттара. Аҕыйах күн иһигэр манна киһи элбии оҕуста. Массыына, тыраахтар тыаһа хойунна, аан маҥнайгынан сылгыһыттар, олорор дьиэлэрин тутааччы прораб уонна рабочайдар кэллилэр. Иччитэхсийэн турбут үрэх баһа дойду сүгэ Дружба эрбии, трактор тыастарынан дьон саҥатынан өрө үллэн олордо. Саҥа бөһүөлэккэ аан бастаан саха балаҕанын уонна түөрт квартиралаах олорор дьиэ тутуутун саҕалаатылар. Кубалаах бөһүөлэгиттэн тутуу матырыйаалларын хаптаһын, буруус мастар, былаахылар, кирпииччэ, тоһоҕо, иэччэх, аан тутаахтара, кырааска, толь эҥин араас тиэллэн кэлэн истилэр. Кубалаахтан тойон айахха диэри буор суол оҥорон эрэллэр диэн үөрүүлээх сурах иһилиннэ. Парком секретара Ньургустаана Сандарова көҕүлээн тэрээһининэн сылгыһыттар олорор дьиэлэрин тутууга сопхуос сулууспалаахтара үс күннээх субуотунньук оҥордулар. Бу субуотунньугу Ньургустаана бэйэтэ баһылаан-көһүлээн салайда. Элбэх киһи көхтөөхтүк үлэлээн саха балаҕана уонна түөрт квартиралаах олорор дьиэ хайы-үйэ тутуллан бэлэм буолла. Биир киэһэ икки таһаҕас массыынатынан студеннар тутар этэрээттэрэ биирдэ кутулла түспүттэрэ. Кинилэри кытта Ньургустаана Сандарова уонна сопхуос тутууга инженерэ Ойоҕостуурап кэлбит этилэр. Сылгы баазата тутуллар сиригэр эҥин араас өҥнөөх таҥастаах эдэр ыччат эймэҥнэс буолла, саҥа-иҥэ, күө-дьаа кэпсэтии, хаадьылаһыы, көрдөөх күлсүү сатарыйда, тыа баһын эймээтэ. Студеннар олохторун оҥостон балааккаларын туруорбутунан бардылар, сорохтор уу баһа ыстаннылар, сорохтор кутаа оттоннор хотонноох балаҕан саҕа кулуһун уотун кытыаһыннардылар. Дьөгүөссэ Ньургустаана Ойоҕостуурап уонна студеннар этэрээттэрин комиссара сылгы турар сирин көрөллөр, мээрэйдииллэр. Сылгы киин баазатын бырайыагын тэриҥнэтэн тэниҥнэтэн көрө-көрө эмиэ да сөбүлэһэр, эмиэ да мөккүһэр курдуктар. Онтон кинилэр тохтуу түһэннэр сиргэ тоһоҕо саайталаан бардылар. Онно студеннар этэрээттэрин комиссара быһаҕынан мастары сирэйдии, кыһа-кыһа нүөмэрдэри туруортуур, суруйталыыр, бэлиэлэри оҥортуур. Күн киирэн эрэрэ. Тиһэх сардаҥалар улахан Кытархай дьураа булан субуллубуттара кыһыл көмүстүү кыыспыт лоскуй ньалаха былыттар халлаан ньууругар аччаатар аччаан симэлийэ тарҕаммыттара. Устудьуоннар аһаан бүтэн эмискэ-эмискэ көрдөөх күлүүлээх ырыалары дьиэрэһитэллэрэ. Ньургустаана Дьаанаҕа аныгы туруйалаах маҥнайгы ыалыгар саха балаҕаныгар чэйдии олордо. Дьааналаах олорор балаҕаннара оҥоһуута үчүгэйинэн, дьоҕуһунан Киһи кута-сүрэ тохтуур нус бараан үчүгэйэ, көмүлүөк оһохтооҕо, балаҕаны эргиччи наара ороннордооҕо, онно утуйар таҥастар, сорохторугар суҥ, мара сөрүөлэр ууруллубут этилэр. Ньургустаана, бу үлүгэрдээх элбэх сылгы үүтүн туһаныахха диэммин биэлэри ыан кымыһы оҥоруохпун баҕарар буолан эрэбин. Дьаана баччааҥҥа диэри кимиэхэ да эппэккэ кистии сылдьар санаатын биллэрдэ. Оо, дьэ биһиэхэ адьас умнуллубут хаар саппыт олох олугун икки ардыгар быраҕыллыбыт уруккута саха киһитин бастыҥ мааны утаҕа буолбут аһын, кымыһы оҥороруҥ буоллар дьэ үтүө туһалаах да дьыаланы саҕалыаҥ этэ. Дьаана, санаан уурбутун курдук, бэйэҥ күүскүн холонон көр, туох эмэ саныырыҥ курдук кылам гыннаҕына махталлаах суол буолуо этэ, Ньургустаана да Дьаананы биһирээн көҕүлүү олордо. Дьаана үөрэн мичилийбитэ хайдах эрэ эдэригэр түспүт курдук буолан көһүннэ. Ньургустаана кэлин кэлэ сылдьан биэни ыаһыны, кымыһы оҥорууну кытта билсиһиэх буолла. Ол Дьаана санаатын ордук өрө көтөхтө. Уон алтыс. Уйбаанчык уолаттарынаан сылгыларын көрө-көрө массыынанан от оҕустарар, оттон уолаттар ат кыраабылынан мустараллар, собуулууллар уонна утары кэбиһэн иһэллэр. Туруйалаах үрэх тойон айах сыһыытыгар кэбиһиилээх оттор хойуутук турдулар. Бу күннэргэ Дьөгүөссэ сылгытын баазатыгар аҕыйахта көһүннэ быыстала суох кэлэ-бара турар. Кини Урал матасыыкылга олоро түһэр да сопхуос киин бөһүөлэгэр ыстаннарар, арыт оройуон киинигэр тиийэр, арыт самолетунан Дьокуускайдыыр. Барыта сылгыны үөрдээн иитии биригээдэтин быһаарыллыбатах боппуруостара күһэйэн сүүрдэн-көтүтэн эрэллэр. Ити курдук бэйэтинэн сылдьыбатаҕына туох да быһаарыллыа суоҕун курдук. Биир киэһэ борук-сорук буолан эрдэҕинэ балаҕан таһыгар кутаа оттон баран Уйбаанчык сылгыһыт уолаттарыгар сэһэргии олордо. Эһиги эдэр дьон биири өйдөөн, сорохтор тугу да улахаҥҥа уурбаттар. Ээ, ону мин биэс тарбах курдук билэбин диэччилэр. Кырдьык инньэ диэччилэр, Лөгөнтөй сэҥээрэн доҕотторун көрөн кэбиһитэлээтэ. Бэйэҥ инньэ диир үгэстээххин Өндөрүүскэ Лөгөнтөй ыйда. Хата бэйэтэ ууну сурутар үгэстээх Лөгөнтөй күлэн саһыгыраата. Онтон эн мэлдьи ону биэс тарбах курдук билэбин диэччигин дии. Ол иһин эйиэхэ хос ааты Өндөрүүскэ этэн иһэн тохтоон хаалла. Хорум эрэ Лөгөнтөй кынчарыйан ылла. Бырастыы гын эппэппин Өндөрүүскэ көрдөһөрдүү тутунна. Ол биэс тарбах ис иһигэр киирдэххэ дьэ тукаларыам. Кини кэлгэтэ бэрт элбэх, диэтэ Уйбаанчык кэпсээн истэ. Кини тарбахтан саратан көрдөрөр. Ноо, саҥата суох олорбут Мэхээс дьоһуннанан сэҥээрдэ. Хата биэс тарбах ис эгэлгэтин иһит, Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй ойоҕос кэмнэнэр. Сүгүн олор, Лөгүөнтэй Өндөрүүскэ илиитин киэр сайыйда. Дьэ, холобур, бу тойон эрбэҕи ылан көрүөххэ. Уйбаанчык тойон эрбэҕин хороччу тутта, кини кини бары тарбахтартан саамай кылгастара, ол гынан баран саамай күүстээхтэрэ. Ол да иһин тойон диэн дьоһуннаан ааттаннаҕа эбээт, Мэхээс эрбэҕин туппахтанна. Тойон эрбэҕэ суох буоллаххына син биир илиитэ суох буолбутун тэҥэ, Уйбаанчык илиитин нэлэс гыннарда. Чахчыта оннук диэтэ Мэхээс. Тойон эрбэҕэ суох буоллаххына тугу сатаан туттуоххунуй? ыйытардыы этэн Өндөрүүскэ Уйбаанчык этиитин бигэргэттэ. Оттон көрүҥ бу ортоку тарбах. Көрдөххө саамай улаханнара сүдүлэрэ эчи хоройон түһэн көстөр дьүһүнэ да сүрдээх Уйбаанчык тарбаҕын көрдөрдө. Оннук эһэ тарбахтан эрэ тойон курдук саамай уһуннара. Лөгүнтэй тарбаҕын тэҥнии тутуталаата. Ол гынан баран туох да туһалааҕа соччо биллибэт. Туһата илэ-чахчы көрүҥэр тиийбэт. Кини тойон эрбэххэ холуйдахха туһата нуул. Уйбаанчык ортоҕу тарбаҕын эргичиҥнэтэн барбахсыппыттыы көрүтэлээтэ. Баҕайыны, дии түстэ Лөгүөнтэй. Күөх хөппөбүт дии, диэтэ Мэхээс. Уолаттар Уйбаанчык биэс тарбах туһунан сэһэнин сэҥээриилэрэ улам-улам улаатан сөҕөн-махтайан иһэллэр. Ылан көрүөҕүн сөмүйэни. Уйбаанчык кэпсээнин салҕаан сөмүйэтин чороччу тутта. Дьэ кини ким эбитий? Өндөрүүскэ сонурҕаата. Дьэ бу сөмүйэ эмиэ кэргэлээх тарбах. Ноо, сөҕө иһиттэр Үөнтэй. Уолаттар бары даҕаны омуннаран өгдөҥнөһө олороллор. Кини ону-маны хаһан, түөрэн да турдаҕына көҥүллээх, диэн Уйбаанчык улаҕалаахтык эттэ. Бу көтөрү бэркиһээтэ Өндөрүүскэ. Кини муннахха, мунаахсыйдахха суолу чопчуйан да биэриэн сөп. Ол баар, эн таба суолуҥ диэн Уйбаанчык уһатан-кэҥэтэн сонурҕатыылаахтык кэпсээн көр иһэр. Көр эрэ хайгыы иһиттэн Өндөрүүскэ. Ол икки ардыгар кини түктэри-таҥнары да ыйан туруон сөптөөх. Ой, киириэбит дии, Лөгүөнтэ сиилээбиттии тарбаҕын көрүтэлээтэ. Холобура, эн саамай чугас доҕорун буруйу оҥорон баран эйигин балыйан буруйдаах бу турар диэн баран эйигин ыйан сөмүйэ чочос гынан кэбиһиэн сөп. Уйбаанчик, маннык баар. Бу Лөгүөнтэй уол биирдэ оскуолаҕа рогатканан түннүк тааһын үлтү ытан баран буруйун миэхэ түһэрэн бэйэтин куоттарынан сөмүйэтинэн чочос гыннаран миигин ыйан кэбиһэн турардаах. Өндөрүүскэ ыйытардыы Лөгүөнтэйи көрдө. Кырдьык оннук буолан турардаах хайаларыттан даҕаны мөдөөт аҕыйах саҥалаах Мэхээс туоһу буолла. Оттон кырдьыгын этиттэр Лөгүөнтэй мичээрдээтэ. Кырдьык оннук этэ дии-дии сөбүлэһэн баһын хамсатан кэбистэ. Тарбахтар тус-туһунан сырыттахтарына, Уйбаанчык сэһэнэ уһаан, кэҥээн, салҕанан баран истэ. Биирдии бэйэлэрэ соччо күүстэрэ суох. Оттон сомолоһо түстэхтэринэ, бэйэ-бэйэлэригэр ыкса сыһыннахтарына, кинилэр сутурук буолаллар. Сутурук күөрэйдэҕинэ, дьэ, тугу хоргутуоххунуй, доҕоор, тос мааскаҕын ылаҕын. Бу баар дьэ ыар сутуруктаах уолчаан, даарым аҕыйах саҥалаах мөдөөт да буоллар кыыһыртаххына тугу хоргутуоҥуй, мин хаста да атаспыттан амсайан турабын, Өндөрүүскэ Мэхээһи эйэҕэстик саннын таптайан кэбистэ. Уолаттар көрдөөхтүк саһыгыраһан көрүстүлэр. Итинэн биэс тарбах остуоруйа сутуругунан бүтэр дуо диэн Өндөрүүскэ өссө да истэ түһэн баҕарбыт киһи быһыытынан ыйытта. Суох, бүппэт диэн Уйбаанчык эҥээриттэ. Өстөөххө сомоҕолоһо охсон сутурук буолар, оттон доҕорго атас нэлэс гына түһэн сылаас ытыс буолар. Оһо! диэн Лөгөнтөй уол күллэ. Биһиги да Өндөрүүскэбит ытыһа кыргыттарга букатын нэлэҥнэс буолааччы. Хото бөйөҥ, Өндөрүүскэ хардарыста. Кимиэнинээҕэр даҕаны ордук эйиини кыргыттарга дабархай курдук сыстаҥнас ини. Иккиэҥҥит да тыһа нэлэҥнэстэрин чааһынан тэҥ сыһалар буолуохтаа, Мэхээс доҕоттон ити туһугар амныалаһымаҥ диэбиттии күлэн кэбистэ. Анарааҥылар кырдьыктарын этиттэрдилэр быһыылаах күлсэ олордулар. Ытыс барахсан даарым тыла суох, Кини доҕорго таска үтүмэни кэпсиир, үгүһү биллэрэр кыахтаах. Онуоха эбии кини хаһан да тылбаасчыкка наадыйбат, сылаас ытыс барахсан сүрдээх диэн истиҥ ырыаһыт, кини таптал таҥаратын нарын тылбаасчыта, сылаас ытыскынан таптыыр доҕоргун нарыннык-нарыннык имэрийэн, томоруйан ыллахына, эчи сүрэххин өрүкүттэҕэ, дууһаҕын өрө көтөхтөҕө сүрүн. Уйбаанчык кутаа уота умайан маһа. аччаан кыһыл чоҕунан кытаран баран өһөөрү гыммытыгар эбии маһы быраҕаталаата, кутаа өрө чачыгырыы-чачыгырыы умайан күүдэпчилэнэн кыһыл сарадах тылларынан салгыны салаамахтаата. Уолаттар Уйбаанчык кэпсээниттэн сиэттэрэн бэйэ-бэйэлэрин имнэсиһэн хаадьылаһан күлсэн быара суох буоллулар. «Һуу, айа» диэтэ Өндөрүүскэ, «хата быарым ыарыйда. Уйбаанчык, эн тылларыҥ норуот муудараһын санаталлар, хайда эрэ киһини сүрдээҕин абылыыллар. Күндү олоруом, биир киһи диэн муораҕа хааппыла, толооҥҥо салаа от, тыаҕа биир тоһоҕос мас эрэ. Уйбаанчык хараҥаҕа бүрүллэн эркин курдук барыаран турар хойуу тиит мастаах тыа диэки ыйан кэбистэ. Оччоҕуна диэн үгүс элбэх саҥалаан Өндөрүүскэ ыйытар курдук саҥа аллайан Уйбаанчыкка эргилиннэ. Эһиги, Уйбаанчык кэпсээнин салҕаата, уон кылааһы бүтэрэн баран үлэлии кэллигит. Үлэттэн ордук үчүгэй күн сиригэр туох да суох. Эһиги үлэһит дьон буолан эрэргит үчүгэй, үөрүүлээх дьыала. Оҕолор, сопхуоска сылгы барахсан баар, туохтан даҕаны өлгөм дохуоттаах салаа. Хаһаайыстыбаҕа бу кэскиллээх салаат салаатыгар биһи сопхуоспутугар ураты болҕомто уурулунна. Онтон эһиги онно дьүөрэлээх үлэһиттэр буоларга дьулуһуохтааххыт. Биһиги үлэлиир баҕалаахпыт, ол гынан баран сылгыны көрүү-харайыы тугу ханныгын саҥардыы билсэн эрэр дьон олордохпут эбээт Өндөрүүскэ ис санаатын чахчы бааччы эттэ. Сылгыһыт диэн кимий? Уйбаанчык Өндөрүүскэ этиитигэр хойдуур быһыынан ыйытыы туруорда. Оҕолоор, Өндөрүүскэ доҕотторугар эргилиннэ. Биһиги Уйбаанчыгы учууталбыт, үөрэтээччибит, онтон бэйэбит бэйэбитин оскуола кылааһыгар үөрэнэ олорор курдук санаан истиэххэ. Оҕолор оннук буолбат да, оннук-оннук Лөгөнтөй уонна Мэхээс сөбүлэһэ түстүлэр. Сылгыһыттар ыар, эриирдээх, мускулдаах үлэлээх дьон. Кыһыҥҥы бытарыттар тымныы кинилэри мускуйар, сайыҥҥы ыаҕастаах уунан кутар ардах сылгыһыт үрдүгэр түһэр. Мин өр сылларга колхозка үлэлээбит устабар бэйэм да өйдүүрбүнэн утуу-субуу 12 сыл сутааммыт көс айан дьону буолан эрэй-муҥ бөҕөнү көрөн кыстаабыппыт. Ханна көһөн тиийбэтэхпит баарай, Кэбээйи Сииктэтинэн, Нам Таастааҕынан, Амма Соморсунунан, Дьокуускай Хатыыстааҕынан кыстыырбыт. Сут буолла да аан бастаан сылгы сүөһү көһөрө. Ол курдук ыарахан дьыл мискиирин аан бастаан сылгыһыт урут көрсөр. Сылгыһыт онтон санаатын хаһан да түһэриэ, өһүллүө суохтаах. Онтон бу уол аллаах аты миинэн баран бөтөрүтүҥүнэн өрө ойута сылдьыах курдук кэпсэнэр. Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй ыйда. Кэбис инньэ диэн буолуо дуо? Мин сылгыһыт буола сылдьан араас ыарахан кэмнэри өйдүүбүн. Ыаллар бөһүөлэктэргэ көһөн киирбиттэрин кэннэ икки-үс киһинэн иһинэн биир да буруолааҕы булбаккын. Сарсыарда халлаан сырдыыда аттанан баран биир да ыалы көрбөккө ханна да итии киллэрбэккэ аккын да хабыалаппакка киэһэ имситүүтэ хонук сиргинэн эбэтэр бэйэҥ дьиэҕин нэһиилэ булаҕын. Уйбаанчык кэпсээнэ ыарын курдук тыла өһөн үһэрдик, санааҕын оҕо түһэрэрдик иһилиннэ. Сүрдээх даҕаны буолар эбит Лөгөнтөй кутааҕа сыҕарыс гынан чугаһаан кулуһун уота быһыта сиэбит мастарын кутаа ортотугар ураҕас тоһоҕоһунан тарыйан биэрэ олордо. Ол киирдэххинэ сороҕор үлүйбүтүҥ, аччыктаабытыҥ бэрдиттэн киһи икки буолан көстөөччү. Уйбаанчык тохтоон бөппүрүөскэ уматынна. Оо, ынырыгын, Лөгөнтөй дьулаҕаадыйда. Ол курдук үлэлээтэрбин дьоммор туһаны аҕалларбын диэн сырыттаҕым эбээт. Дьэ кырдьык даҕаны, Өндөрүүскэ Уйбаанчык санаатын биһирээтэ. Үлэһит киһи бэйэтин ис айылҕатынан олох үчүгэйигэр, кэрэтигэр олус диэн умсугуйар. Ол да иһин биһиги өбүгэлэрбит бу уһук хоту дойду муус болуо тыыныгар кыайтарбакка, дьон-норуот буолан биһиги биһигини дьоллообуттара, кэрэ кэскилгэ тириэрпиттэрэ чахчы. Уйбаанчык ис дууһатыттан долгуйан туран эттэ. Уолаттар Уйбаанчык кэпсээнин олус биһирии истэллэр. Бу эһиги биир уустук, мындыр идэни, сылгыны көрүүнү-харайыыны баһылыы кэллигит. Бу үлэ, идэ оскуолата. Дьэ, эдэр дьон ааккытын түһэн биэримэн, үлэ хотойдоро буолун. Мин эһиэхэ кэс тыл быһыытынан өссө биир этэрдээхпин. Үчүгэй, уолаттар суугунаһа сэргии түстүлэр. Эһиги олоххо сабыс-саҥа үктэнэн үлэҕэ саҥа хардыыны оҥорон эрэҕит. Солуута, суолтата суохха эдэр дьон бэйэҕит үйэҕитин матайдаамаҥ. Уолаттарым, дьулурҕаттык, хоннохтоохтук олоххут аартыгын устун иннигит диэки дьулуруйан иһиҥ. Хас күҥҥүт, хас дьылгыт эһиэхэ ситиһиини, саҥаны айыыны биэрдин. Бэҕэһээ суор эрэ кыламмыт, куоҕас эрэ умсаахтаабыт, буур тайах эрэ айаатаабыт, оттон бүгүн сылгыны үөрдээн, ханыылаан ууһатыыга саҥа бааза тутуллар ньиргиэрдээх үлэ тэнийбит сиригэр үүнүҥ, буһуҥ-хатыҥ, туруйалаах дьоһун дьоно ааттаныҥ. Баһыыба Уйбаанчык үтүө сүбэҕэр умнуллубат алгыс тылга дэһэ түстүлэр уолаттар бары утуу-субуу. Хараҥа буолла, сулустар умайан халлаан муоратыгар дьирибинии оонньоотулар, тыа киэһээҥҥи сыта тунуйда, сылаас сииктээх салгын бигээн эрэрдии ил-ил гынар, кутаа уота өһөн барда. Уйбаанчык туран балаҕаныгар киирдэ, уолаттар олорор дьиэлэрин диэки хаамтылар. Ханна даҕаны саҥа-иҥэ, тыас-уус иһиллибэтэ, барыта утуйбут, иһийбит. Биир сарсыарда Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй уонна Мэхээс киһи икки илиитинэн кустаҕына, тарбахтарын төбөтө нэһиилэ ситимнэһэр суон да суон баараҕай тиит мастан чочуллан оҥоһуллубут моойдуу дириҥник оҥо быһыынан үөһээ уонна аллара өттүлэринэн сахалыы ойуулаах үрдүгэр уустуктук нарыннык оҥоһуллубут ат төбөтө киэргэллээх сүдү сэргэни студеннар тутар этэрээттэрэ оҥорон туруорбуттарын көрө сырыттылар. Сэргэ 1970 многоточие сыл сылгы баазатын тутуутун бэлиэтигэр диэн суруктаах. Уолаттар тула эргийэ сылдьан көрөллөр, суругун ааҕаллар. Кинилэр бэркиһииллэр, сөҕөллөр. Дьиҥэ даҕаны бу саҥа тутуллан эрэр баазаҕа сэргэ ураты туспатык кэрэтик көстөр. Сэргэ ис хоһоонноох кини туох эрэ буолуохтаах, оҥоһуллуохтаах, чэчириэхтээх, инники кэскил бэлиэтэ буолан көстөр. Бу сэргэни туруоруу баазаны тутуу саҕаланыытыгар Дьөгүөссэ Унаара пэтиитинэн бары чертеһа, ойуута сиригэ бырайыактанан бэриллибитэ. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кини туһунан үөрүүлээхтик кэпсэтэллэр. Устудьуоннар тутар этэрээттэрэ икки биригээдэ буолан үлэлииллэрэ, биирдэрэ Дьөгүөссэ ыйан биэриитинэн баазаттан ыла саҕалаан чугас алаастары, сайылыктары, солооһуннары, үрэх салаатын хабан киэҥ сиринэн тайаан, сылгыны быстах кэмҥэ тохтотууга улахан хааччах бүтэйи тутар. Оттон иккис биригээдэ 200 сылгыга капитальнай баазаны научнай институт бырайыагынан оҥорор. Бу уустук бөдөҥ тутуу. Кини сылгыны иитиэхтиир киин производственнай база буолуоҕа. Биирдэ күнүс мутукча күөҕэ кырааскалаах бириһиэн бүрүөһүннээх гаас 66 массыына тигинээн кэллэ. Киниттэн хас да киһи таҕыста тута Дьөгүөссэни сураһан буллулар уонна сулардыы бытыктаах ачыкылаах нуучча киниэхэ бэйэтин тылынан эттэ. Республика мелиорацияҕа министерствота биһигини эһиги Туруйалаах үрэххитин мелиоративнай үлэлэри үрэх дулҕатын быһыыга, фрезтээһиҥҥэ уонна үрэх сүнньүгэр биир буор быһыттары оҥортуурга күөллэри уу саппааһын үөскэтэргэ үлэлээһиҥҥэ ыыттылар. Биһиги үлэһиттэрбитин уонна бары наадалаах техникабытын илдьэ таҕыстыбыт. Биһиэхэ ханна туох үлэни ханнык кээмэйдээхтик ыытарга чинчийии үлэ ыытыллан бырайыактыыр документация оҥоһуллан турар, ол барыта миэхэ баар, Дьөгүөссэ быһааран биэрдэ. Үчүгэй, эн оччоҕо биһини кытта барыс, барытын ыйан көрдөрөн кулу диэтэ анараа киһи. Дьөгүөссэ мелиоративнай үлэҕэ оҥоһуллубут документацияны ылан кинилэри кытта массыынаҕа олорсон барыста. Ити күнтэн ыла Туруйалаахха сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэ тэриллиитинэн иккис улахан хардыы мелиоративнай үлэ ходуһаны тупсаран буор быһыттары оҥоруу саҕаланна. Бульдозеристар, тиһиликтээх улахан трактордар, атын даҕаны техникалар сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри тохтоло суох үлэлээн, тиҥийэр ньиргиэрдээх тыастары-уустары толоону эймээтэ, тыа баһын сатарытта. Ньургустаана Сандарова партия райкомун бастакы секретарын Доҕойдоонову кытта үлэ хайдах саҕаланан эрэрин көрө кэлбиттэрэ. Доҕойдооно миллиард Тардар былааннарын уонна үлэни ыытыыларын кытта билсибитэ, сэһэргэспитэ, онтон сылгы баазата студеннар этэрээттэринэн тутуллан эрэрин үлэ хаамыытын сиһилии көрбүтэ, Доҕойдооно Уйбаанчыгы көрсөн сылгыны көрүү-харайыы туһунан анаан-минээн сэһэргэспитэ, сылгыга эдэр дьон уолаттар үлэлии сылдьалларын улаханнык биһирээбитэ. Бүтэһигэр Доҕойдооно сылгы баазатын итиэннэ тутуулары ыытар бары үлэһиттэри мунньан, Кинилэр үлэлэриттэн көрбүт-билбит, өйдөөн хаалбыт үчүгэй санаатын үллэстэн үөрдэ, көтүтэ тыл эппитэ. Баазаҕа үлэни саҕалааһыммыт саҕалааһыҥҥыт куһаҕана суох, тэрээһинин кыайа-хото туппуккут. Эһиги бачыымҥытыгар төрүттээһиҥҥитигэр Кубалаах сопхуос сайдар кэскилин күлүүһэ баар эбит диэн кини сылгы баазата төрүттэниитигэр үчүгэй сыананы биэрбитэ. Сылгыһыттары уонна тутуулар бары үлэһиттэрин истинник эҕэрдэлээбитэ уонна ылыммыт сыалларын ситиһэллэригэр кыайыыны баҕарбыта. Райком бастакы секретара Доҕойдооно бэйэтинэн кэлэ сылдьыбыта кини саҕаламмыт үлэни биһирээһинэ сылгыга уонна бааза тутуутугар үлэлиир бары үлэһиттэри санааларын көтөхпүтэ, инники дьулуһууларыгар кынаттаабыта. 17. Туруйалаах саҥа бөһүөлэгин студенческай тутар этэрээт кэлэн үлэлэһэн улаханнык сэргэхсиппитэ. Өр сылларга чуҥкуран турбут сир уһун ууттан уһуктан уйгуурбута. Бу кэмҥэ сир-дойду киэбэ таһаата тупсан, ситэн силигилээн ахан турара. Саамаан сайын барахсан арамаат сытынан сүрэҕи-быары угуттаан сыһыы холоон ньуурун мугунан тилэри сибэкки кэрэтин дэлэтэн киэбэ таһаата киэркэйбитэ. Саха сирин сайына ураты кэрэ даҕаны. Аҕыс ый муус болгуоҕа хамылларан турбут ирбэт тоҥ дойду ханнык эрэ үс-түөрт ый иһигэр чээри күөҕэ силигилии ситэр баай маһа-ото суугуна солкоҕо сууланар уратылаах айылҕа. Бу кылгас кэм иһигэр Саха сирэ Орто Азия сыл устата олор ылар күнүн сылааһынан угуттанар уратылаах дьикти айылҕа. Ити курдук саныы истэ эдэр саһаттан оллугаҕынан кэмнээбит туруйалааҕа үүнэр-сайдар кэскиллэммитин үөрбүт-көппүт Уйбаанчык санаа киһини кынаттыыр, ким санаата күүстээх ол кыайыгас. Ол тойон айах түөлбэн эмтиэн сыырын үрдүгэр үрүҥ туллук балааккалар кылбаһан көһүннүлэр. Күн уота харааччы сиэн кэлэриспит көҕүстээх уолаттар сир лыаҕыныы сиэдэрэй тупсаҕай быһыылаах джинсы көстүүмнээх кыргыттар күнүскү аһылыктарга мустан үөмэхтэһэ сылдьаллар. Көр-күлүү, элэктээһин, хаадьылаһыы биир кэм өрө күөдьүйэн олороро. Маннык ыраах Прибалтика, унаар күөх Украина, Урал курдук дойду индустриальнай кииниттэн кэлэ сылдьар сэмэй бэйэлээх Волга киэҥ эйгэтин кини ыраас халлаанын саҥа санатар күп-күөх сырдык төлөн харахтардаах нуучча уолаттарыгар кыргыттарыгар тиийэ бааллара. Туруйалаах барахсан маннык улахан түмсүүнү маннык көй, күргүм, үөрүүлээх саҥаны истибэтэҕэ быданнаабыта. Саха киһитин өйдөбүлүнэн буоллаҕына сир-дойду уһуктан үөрэн-көтөн аҕай эрэр. Ол дьикти баарыттан Уйбаанчык бэйэтэ даҕаны бэркиһээбиттии сонньуйан ылла. Кини бүгүҥҥү Уйбаанчык ис сүрэҕиттэн ити курдук үөрэр буоллаҕына этэргэ дылы ол сир-дойду даҕаны тоҕо үөрбэт-көппөт буолуоҕай, үөрэрэ чахчы. Уйбаанчык санаатын бигэргэтэрдии көй салгыҥҥа күөрэгэй дьырылыыр сирэм күөх сибэккилэр, сибэккилэр мичиҥнииллэр. Уйбаанчык атыттан түһэн көнтөһөн ыҥыырын хоҥсуоччутугар кэтэрдэн кэбиһэн баран бэйэтин балаҕаныгар барбакка мустан олорор оҕолор диэки хардыылаата. «Оо, дедушка Иванчик приехал!» чачархай баттахтаах нуучча кыыһа чаҕаарыйан эҕэрдэлии көрүстэ. «Здравствуй, здравствуй!» диэтэ онуоха Уйбаанчык салайааччылара кэм эбит, ким эбитэ буолла дии санаан биир модьу-таҕа көрүҥнээх нуучча уолугар тиийэн ыйытта. «Комиссар ким буолар?» Я комиссар отряда диэбитинэн курбуу курдук уһун уҥуохтаах уол Уйбаанчык иннигэр дьирэс гына түстэ. Дыраастый, Уйбаанчык илии тутуһан истинник дорооболосто. Туруйалаах төрдө унааран өстөр хочотун диэки көстөр диэни өстөр диэбит. Хочотун диэки ыйан кэбистэ уонна биһи дойдуба хайдах курдугуй диэбиттии хорошо да диэтэ. Оҕолор уһаты тардыллыбыт наара атах үрдүгэр оҥоһуллубут остуол тула аһыы олороллор. Уйбаанчыкка комиссар уолу Викторы кытта сэргэстэһиннэри миэстэ биэрэн олортулар, күлсүү-халсыы көрдөөх саҥалар иһиллэллэр. Буспут эт миинин минньигэс сыта дыргыйар, хойуу тиит мастаах тыа саҕатын күлүктээх өттө буолан, сөрүүнэ салгына, ырааһа-чэбдигэ үчүгэйэ сүрдээх. Ханан даҕаны кыырпах былыта суох ыраас халлаантан күн итии куйааһынан сыралыйа тыгар. Уйбаанчык кыратык ас аһан бүтэн, остуолтан саҥа туран эрдэҕинэ орто уҥуохтаах хатыгыр көрүҥнээх сүр сыыдамнык тупсаҕайдык туттар-хаптар дьэҥкир таас ачыкытын нөҥүө чоҕулуспут хара харахтардаах саха кыыһа тиийэн кэллэ. «Дорообо, туох сонуннааххын?» диэтэ кыыс, кини нарын уостарыгар сырдык мичээр оонньоон ылла. «Бу чугастааҕы эргин сыһыыларга сылдьар үөр сылгылары көрөн кэллим, мин сылгыһыттары салайабын» диэн Уйбаанчык хардарда. «Оччо ити атынын сыыдамнык көтүтэр уолаттар эн сылгыһыттарын буоллахтара» дии кыыс кэпсэтиэн баҕаран ыйытта. «Ээ, оҕолорум да кэриэтэ дьон, бу хайа диэкиттэн сылдьар оҕоҕунуй, аатын ким диэний, туох идэҕэ үөрэнэҕин?» үөрэнэҕит Уйбаанчык кыыс истиҥ кэпсэтиититтэн үөрдэ. Биһи бары Ленинград куоракка политехническэй институкка үөрэнэбит. Үөрэхпин бүтэрдэхпинэ инженер буолуом бэйэм Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Аатым Айта диэн. Кыыс аламаҕай баҕайытык кэпсэтэн барда. Оо, улуу дойдуга Ленин куоратыгар үөрэнэр эбиккит дьоллоох оҕолоргут Уйбаанчык хараҕар үөрүү кыыма оонньуур. Ити доҕотторгун илдьэ биирдэ эмэтэ мин балаҕаммар ыалдьыттыы сэһэргэһэ кэлэ сылдьаарыҥ эрэ саха аһын амсайыа этигит. Дедушка баһыыба, мин отряд комиссарыгар эн ыҥырыыгын этиэҕим. Биһиги манна үчүгэйдик үлэлээн барарбыт чугаһыгар малааһын оҥоруохпут, хата онно эһигини эмиэ ыҥырыахпыт бука диэн кэлээриҥ дуу, кыыс манньыйан быһаччы. Быһыччы көрбүт харахтара тырымныы умайдылар. Уйбаанчык тылын ылынардыы кэрэтик туттубутунан уостарыгар күн уота чаҕылыйа оонньоото, кини ис-иһиттэн ордук тупсаҕайдык мичээрдээн ылла. Тутуу этэрээттэрин байыастара Уйбаанчыктаах Айта бэйэлэрин тылларынан сэҥээриилээхтик кэпсэтэллэрин ким тура-олоро сылдьан, ким туох күөх окко күөлэһийэ сытан сонурҕаан иһиттилэр. Сорохтор хайы-үйэ биир-икки тыл быһыта-орута бырахсан ыйыта оҕустулар, үөрэн төбөлөрүн хамсаттылар. Уйбаанчык диэки сөбүлэҥнэрин биллэрэн кэҕиҥнэстилэр. Кинилэр ортолоругар бу дойду олохтоохторун тылларын билэр киһилээхтэриттэн үөрэллэр. Аайтаҕа махталлара бүтэйдии да буоллар сирэйдэригэр-харахтарыгар туттууларыгар-хаптыыларыгар өтө көһүннэ. Этэрээт комиссара Виктор уол кэлэн Уйбаанчыгы тутууну баран көрүс диэн ыҥырда. Туох үлэ-хамнас баран эрэрин батыһыннара сылдьан көрдөрдө. Виктор халлаан күөх харахтара мичээрдииллэр. Эн биир көрүүгэр аан дойду күнэ күлэр диэн саха поэта бэргэнник эппитин санаталлар. Кинилэр кэпсэтиилэрин Уйбаанчык ыйытыытын, этэрээт комиссара эппиэтин иҥнигэһэ суох кудуччу этэн Аайта тута тылбаастаан биэрэн иһэр. Уйбаанчык кинилэр омос көрдөххө оҕотук курдуктарын иһин үлэҕэ эрчиллибиттэрин урут дойду атын улахан тутууларыгар тиийэ студенческай тутар этэрээттэргэ сылдьан үлэлээбиттэрин сөҕө-махтайа иһиттэ. Тутар студенческай этэрээт байыастара бириэмэни олус табатык аттаран туһаналларын биир кэмҥэ туралларын, аһыылларын уонна сатаан көрдөөхтүк, нардаахтык сыһыаннаһалларын астына көрдө. «Молния» диэн этэрээт штабын таһаарар истиэнэ хаһыатын бэһиэлэй уруһуйдаан анныгар суруллубут араас көрүдьүөс хоһооннорунан күппүлүөттэри, итэҕэһи, быһаҕаһы тута ойуулаан-дьүһүннээн дьүүлгэ таһаарар бойобуой листогу олус сөбүлээтэ. Аайтаҕа тылбаастатан истэн дуоһуйуор диэри күллэ. Уйбаанчык оҕолорго алгыс тылы, махталы эттэ. Бүтэһиккэ студеннар Уйбаанчыктыын илии тутуһан истинник быраһаайдастылар. Уйбаанчык студенческай тутар этэрээт сылгы баазата тутууга тиҥийэн-таҥайан үлэлии сылдьарын хараҕынан көрөн санаата көтөҕүллэн дьиэлээтэ. Сүгэ, эрбии тыаһын, оҕолор күлсэр-салсар, көрдөөх-нардаах саҥаларын үөрэ-көтө ис дууһатыттан манньыйан истэр. Аҕыйах хонук иһигэр хайы-үйэ баһаам улахан тутууну ыыппыттарын, аныгы оҕолор дэгиттэр идэни баһылыылларын илэ бэйэтинэн көрөн сөхтө. Кини оннугар атын киһи кэпсээбитэ эбитэ буоллар бука итэҕэйэн быстыа суох эбит. Уйбаанчык балаҕаныгар киирэн Дьаанаҕа студеннар тутууга үлэлэрин сөҕө-махтайа кэпсээтэ, тото-хана чэйдээтэ итиэннэ сылгыларын кэрийэн көрө эмиэ барда. Атын миинэн сис тыанан быһан үрэх түөлбэтигэр киирдэ аттаах киһи иһэрин көрөн уу көҕөччөр дьүһүннээх атыыр төбөтүн хончотон олоотоон үөрүн түмээри сиэрэ кутуругун субуллан төгүрүйэ сүүрэн ылла онтон тохтоон уоскуйан көрө-истэ турда. Биэлэр тыбыыра-тыбыыра оту кирдиргэччи кэбийэллэр. Хас биирдии биэлэр аттыларыгар күөх от быыһыгар сыламныы, сынньана, таалалыы сыппыт кулунчуктар өрүтэ ойуоккалаһан туруталаатылар. Чочуйан оҥорбут курдук нарын-намчы атахтара ойуоккалаһа сүүрдүлэр, кутуруктара хойон ийэлэрин иннигэр-кэннигэр буолуталыы түстүлэр. Үөр атыыра сылгылар төрөөн-ууһаан, торолуйа тупсан талбыттарынан күөххэ көччүйэ сылдьалларын көрүөххэ үчүгэйин. Биэлэр батыһыннара сылдьар кэрэчээн кулунчуктара бу буолар сылгыһыт тылынан кыайан этиллибэт үөрүүтэ. Ол да иһин буолуо, Уйбаанчык атыттан түһэн сылгылары таптыы хараҕынан одуулаһар барахсаттар диэн ботугураан ылар. Уйбаанчык тэйиччи алаастарынан сайылыктарынан эргийэн дьиэтигэр тиийиитигэр күн хайыы-үйэ арҕаалаан эрэрэ. Кини хараҕар таныыта тартайан хараҕын муҥунан көрөн эмньик кулунчук өҥө-дьүһүнэ тупсан көстөн кэлэ турар. Онтон сылгыһыт дууһата долгуйар, дуоһуйар. Уон ахсыс. Бу күннэргэ Дьөгүөссэ сопхуос киин бөһүөлэгэр Кубалаахха кэлэ сылдьара. Үлэҕэ-хамнаска тэптэрэн кини Сардаананы көрсүбэтэҕэ, истинник кэпсэппэтэҕэ ыраатта. Бүгүн кини сопхуос хонтуоратыгар сылдьан баран үлэ кэнниттэн остолобуойга баран аһаабыта итиэннэ Сардаана олорор дьиэтигэр барбыта. Кини үөрэнэригэр бэлэмнэнэн олорор сураҕын Ньургустаанаттан истибитэ. Сардаана мин өйбүттэн-санаабыттан арахпат буолла. Кинини наар санаан тахсабын, түүн түһээн кытта көрөбүн. Кини кэрэ мөссүөнэ мин сүрэхпин уулларар, миэхэ киниттэн атын суох. Кини эрэ, кини эрэ мин тапталым аналлааҕым Дьөгүөссэ саныы иһэрэ. Ол гынан баран күн бүгүнүгэр диэри мин тапталбын быһа бааччы этэн Сардаана санаатын истэ иликпин. Ол гынан баран хайа-хайабыт тапталбытын өйдөһөргө дылыбыт. Мин киниэхэ хайдахтаах курдук манньыйарбын Сардаана даҕаны уйаҕас сүрэҕинэн-быарынан таайар быһыылаах мин сыһыаммар кэпсэтиибэр ураты истиҥ эйэҕэс буолааччы. Билигин киниэхэ дьиэтигэр тиийэбин, бэйэтэ эрэ баарыгар түбэстэрбин тапталбытын быһаарсар, сүрэх үөрэр истиҥ көрсүһүүтэ буолуо этэ. Бүгүн тоҕо эрэ тылым-өһүм тапталым туһунан толлугаһа суох тахсыах курдук. Сардаанаҕа сүрэҕим ис кистэлэҥин хайаан да аһаҕастык этиэҕим диэн Дьөгүөссэ санаталаан ылла. Кини дьуххатык тиэтэйэ-саарыйа хааман Сардаана олорор дьиэтигэр чугаһаан одуулаһар. О, бу икки квартиралаах саҥа дьиэ калитка аныга чугаһаан кэлбитигэр түннүк Сабыы таҥаһа тоҕо эрэ сабылынна. Онуоха Дьөгүөссэ бэрги суолта биэрбэтэ. Куукунаҕа аһыы таҕыста быһыылаах, хата бииргэ наҕылыччы чэй иһэ-иһэ сыыйа-баайа кэпсэтиллиэ. Дьөгүөссэ бүтэй эрэнэр. Кини Сардаана дьиэтигэр баарыгар үөрбүт, санаата көтөҕүллүбүт киһи быһыытынан дьиэ тэлгэһэтигэр киирдэ, онтон дьиэҕэ киирэн ааҥҥа чугаһаан араҕас кырааскалаах муоста ыраастык сууйуллубут сотуллубутун көрөн киртитимээри өрбөх таҥаска атаҕын сотто турда. Ол турдаҕына киирии аан аһылынна дьоҕус чымыдаан тутуурдаах ханна эрэ барарды таҥныбыт сыыдамнык туттубут хаптыбыт тиэтэйбит дьүһүннээх Сардаана уун утары тахсан кэллэ. «Дорообо, үтүө киэһэнэн» диэтэ Дьөгүөссэ. «Оо, Сардаана хайдах эрэ көһүппэтэх быһыынан саҥалыйда. Дорообо» диэн илиитин биэрдэ. «Хайа, бу ханналаатыҥ?» Дьөгүөссэ Сардаана илиитин ыһыктыбакка тутан турда. «Куоракка экзамен туттара аата булан-булан кэлбитим мүччүргэннээҕин мин айаннаары баран иһэбин ээ» Сардаана хомойо көрсүбүт курдук буолла. «Чэ туох буолуой дьиэҕэ киириэх тохтуу түс. Мин эйигин көрсөөрү анаан-минээн кэллим ээ сэһэргэспэтэхпит да ыраатта букатын умнуһан кэбиһэрбитигэр тиийдибит дии» Дьөгүөссэ Сардаананы киирии аан диэки сиэттэ. Дьөгүөссэ мин тиэтэйэбин ээ бырастыы гын Сардаана илиитин төлөрүттэ. Оччо тоҕо ыксаатыҥ, наҕылыччы да бардаххына хойутуоҥ суоҕа Дьөгүөссэ тохтуу түс диэн көрдөһөрдүү көрүтэлээтэ. Миигин атаара биир киһи кэлэр ыксыыбын, Сардаана барар аан диэки дьулуста. Киһи да, ол ким? Дьөгүөссэ соһуйа ыйытта. Артур. Итини истэ Дьөгүөссэ сирэйэ эмискэ уларыйа түстэ, бэйэтэ дьигис гынан гына хамсаан ылла. Кини ол тоҕо эйиэхэ атаарааччы буола оҕуста. Мин куоракка барарбын истэн Артур бэҕэһээ бэйэтинэн тылламмыта. Оттон мин эйигин атаарарым тоҕо сатамматый? Дьөгүөссэ Сардаана тутан турар чымытаанын харбаанын ойоҕолуу уурда. Артур көрдөспүтүгэр мин сөбүлэһэн тылбын биэрэн турабын. Сардаана кыһытыан иһин Артурун тумулук туттан хайыҥ охсуна турар. Арай мин Артур эйигин атаарарын сөбүлээбэт буоллум. Ол мин көҥүлүм. Тоҕо эрэ мин өйдөөмөөрү гынным. Тугу өйдөөбөккүнүй? Ол тоҕо иһин Артур эйиэхэ бэрт буола сатаан үтүөнү гына оҥороруй? Дьөгүөссэ кыйаханара биллэрдик күүһүрдэ, быһыта баттаан саҥарда. Мин куоракка экзамен туттара барарбын эн төһө да ыраах олордоргун билэр буолуохтааххын. Ол гынан баран эн миэхэ биллибэтэҕин, көстүбэтэҕин букатын ыраатта. Арай Ньургустаана Ньукулаевнаналыын кэлэр-барар аргыстаһан айанныыр сураҕын элбэхтик иһиллэр. Миигин тоҕо эрэ болҕомтоҕор ылбат буолан эрэргин таайабын. Оттон аламаҕай Артур мин куоракка барарбар массыына булбутун аккаастыыр кыаҕым суоҕа. Сардаана айаҕас сыстаҕас дьүһүнэ хайы-үйэ суох буолбут курдуга туттардын куоластын уларыйбыт этэ. Суох, суох, Сардаана, ону барытын мин быһаарыым Дьөгүөссэ ыгылыйда. Ити бириэмэҕэ Москвич массыына сыыйылыннаран кэлэн олбуор айаҕар тохтоото бокуойа суох сигналлаата. Чэ, ити курдук, мин бардым, быраһай. Сардаана чымыдаанын ылла, калитка диэки сулбу хаамта, массыынаттан Артур тахсан чымыдааны массыынаҕа укта уонна мичилийэ үөрэн Сардаана тоҥолоҕуттан өйөөн олорто. Уот кыһыл москвич буору өрүкүтэн киэҥ айан суолун диэки дьулуруйа турда. Дьөгүөссэ ыраатан эрэр москвич массыынаны одуулаһан хаалла. Ити хайдаҕый? Артур миигиттэн Сардаана хайыы халты харбаппыт буолбаат, барыта эмискэ күүппэтэх өттүттэн буолан таҕыста. Сардаана көстөр дьүһүнүгэр тутта-хапта сылдьыытыгар тулугар-өһүгэр бүтүннүүтүгэр туох эрэ ураты үчүгэй ис киирбэх киһи дууһатын долгутар, умсугутар сүрдээх күүстээх кэрэ быһыы баара. Ол Дьөгүөссэ сүрэҕин дууһатын туох баар өйүн-санаатын барытын абылаабыта. Олус соһуччута да бэрт буолла, ол иһин да били биирдэ Артур Сардаана биһиги сыһыаммыт туһунан ыйыппыт эбит дии. Мин ону өйдөөбөтөхпүн. Онно тута Сардаананы көрсөн барытын быһаарсан илии илин түсүһэри куоттарбыт, сыарҕам бытаарбыт эбиппин. Хайдах ити мин Артурга Сардаананы былдьаттым? Сардаана даҕаны тоҕо ити курдук түргэнник уларыйа оҕуста? Туохтан Артур тугунан абылаата диэн кини өйүгэр ыраас ыйытыылар араас ыйытыылар күрдьэхтии ытылыннылар. Дьөгүөссэ уулуссаҕа таҕыста, ханна хайа диэки барыан мунааран биир сиргэ саараҥныы турда. Ити кэмҥэ түбэһэ Ньургустаана кэлбитэ. «Хайа бу туохтан кэри-куру буоллуҥ?» «Эй бэйэм, Дьөгүөссэ быһаарыта суох мух-мах буолбута. Ыарыйдыҥ дуу?» Ньургустаана Дьөгүөссэ сирэйин хараҕын одууласта. Күн-дьыл уларыйаары гынна быһыылаах, хайда эрэ уҥуоҕум-иҥиэҕим барыта ыараабыкка дылы. Билиҥҥэттэн ама оҕонньор буоллаҥай Ньургустаана күллэ. Сааспыттан тутулуга суох буолууһу быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ, эн атын туохтан эрэ санааҕа түспүт көрүҥнээххиний туох буолла? Ньургустаана баһаалыста ыйытыма, Дьөгүөссэ куолаһыгар истиҥ көрдөһүү иһиллибитэ. Ньургустаана сытыы-хотуу кэпсэтинньэҥ Дьөгүөссэ бу курдук сукуйбутун аһына санаата кинини тоҥолоҕуттан ыла эйэҕэстик мичээрдээтэ итиэннэ оргууй үөһэ тыынан киэһээҥҥи чэбдик салгынынан тыына таарыйа хаама түһүөх эрэ диэтэ. Кинилэр тоҥолох-тоҥолохторуттан ылсан атахтарын тэҥҥэ үктээн хаамсан истилэр. Дьөгүөссэ Ньургустааналыын иккиэн оскуола маҥнайгы кылаастан бииргэ үөрэммиттэрэ, онус кылааһы тэҥҥэ бүтэрбиттэрэ, биир кэмҥэ куорсун хотоҕой анньынан бастаан холхуостарыгар, сопхуостарыгар үлэҕэ, онтон үрдүк үөрэххэ аттаммыттара. Кинилэр кыра саастарыттан бэйэ-бэйэлэрин билсэллэрэ, иллээхтэрэ. Дьөгүөссэ бүгүн олус чуҥкук этэ, саҥата-иҥэтэ суох иһэрэ. Субаҕай буолбут түбэлтэ кини өйүттэн санаатыттан арахпата, кулгааҕа Сардаана тугу диэбитэ барыта иһиллэ турарга дылыта. Ньургустаана саха боруодата сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэ тэриллиитин үлэтэ хааман иһиитин туһунан Дьөгүөссэ отчуотун паркомҥа истиэхтэрин санатан, онно кини дакылаатын хайдах оҥоруохтааҕын, ханнык эбии дьаһаллар уонна туох быһаччы көмөлөр наадаларын сүр түргэнник кэпсээн, сэргэхтик кэпсии, сүбэлии истэ кини сайдам сайаҕас доҕордуу амарах сыһыаныттан Дьөгүөссэ сэргэхсийэн улам таттаран таттардар тартаран кэпсээн ухханыгар ылларда, кинилэр бөһүөлэк уулуссатын устун уһуннук хаамыстылар, туора уулуссанан эргийэн Дьөгүөссэ Ньургустаананы дьиэтигэр диэри атаарда. Сардаана уонна Артур массыынаҕа кэккэлэһэ олорон айаннаан истилэр. Эн Дьөгүөссэҕэ куораттыыргын эттиҥ дуо? Артур Сардаана дьиэтин таһыгар Дьөгүөссэни көрбүт буолан сурахаласта. Хайдах туох буолбутун Сардаана барытын кэпсээн биэрдэ. Оо, эрэйбит дии, Артур күлэн ылаат үтүөмсүйэн эттэ. Сардаана, мин эйигин куоракка диэри атаарабын. Таарыччы бэйэм научнай үлэбинэн сылдьар наадалаахпын. Артур кыыс илиитин ыга тутта. Баһыыба, Сардаана истинник махтанна. 19. Биригээдэҕэ сыһыарыллыбыт трактор үлэтин уонна туругун билсиһэр соруктаах Дайыла Дарбааһап сылгы баазатыгар Туруйалаахха кэлбитэ. Кини хонтуора диэн ааттанааччы кыракый дьиэҕэ Дьөгүөссэни көрсөн кэпсэппитэ уонна сылгы биригээдэтин үлэтин сураҕалаһан иһэн эппитэ: «Мин наһаа сөҕөбүн. Ол туохтан? Эн итиэҥ да олус бэрт эбит. Мин маҥнай утаа ону ситэ өйдөөбөтөхпүн. Эн тэрийэн бу саҕалаабыт үлэҥ олох сайдыытын бүгүҥҥү күннээҕи сыалыгар адьас уот харах хатыга сытар. Дарбааһап туох да төтөлө суох саҥаран дьалаарытта. Оо, олус арбаама, туох түмүктээх буолар өссө биллибэт. Үлэбитин саҥа саҕалаан, били кыһыл оҕолуу саҥа бакаалаан эрэбит, Дьөгүөссэ сонньуйда. Дарбааһап дарбатар диэмэ, туох да дарбатыыта суох ити мин дьиҥ чахчы ис сүрэхпитин этэбин. Урут сыыһа-халты лахсыйан турабын, ону аахсыма бырастыы гын. Мин барытын көрө-билэ сылдьабын, эн эрэ кэлиэххиттэн ыла бу биһиги сопхуоска сылгыны иитиигэ дьиҥнээх болҕомто кыһамньы уурулунна, тосту уларыйыы таҕыста. Киһи оҕотук сааһа эдэрэ баа буолбатах, өйүн билиитин муудараһа быһаарар диэн саамай сөпкө этэллэр. Эн сааскынан эдэргин оттон үлэни буолан баран хайдахтаах курдук үлэни аҕыйах кэм иһигэр хаамтардыҥ. Букатын сааскы көмүөл курдук өрө сүгэн кэбистиҥ. Көр бу тутуулары. Аҕыйах кэм иһигэр уруккута иччитэх турбут үрэх баһыгар аныгылыы саҥа бөһүөлэк тутуллан эрэр. Үлэ саҥа коллектива үөскээтэ, үлэ күөстүү оргуйда. Онтон туох нааданый Дарбааһап омуннура-омуннура өрүкүйэн өрө көбдьүөрэн истэ. Дьон туох дииллэрэ сөбүллүбэт диир Дьөгүөссэ сөбүлээбэтэхтии. Оо, сөҕүү-махтайыы бөҕө! Дарбааһап омурда-омурда көбөдөхтөннө. Кини ньолуйбут ньолойбут уһун сирэйдээх хара дьүһүннээх кылардыҥы үөннээхтик көрбүт харахтаах сүллэстибит хойуу хаастаах саҥардаҕына хаастара кытта хамнаан ылааччылар. Дьөгүөссэ атыттар курдук уу-хаар тылламмакка тута бааччы үтүө дьаһалы олохтоохтук тэрийдэ киэҥ суолу тэлэйэ тарта дииллэр. Аны эн саҕалаабыт кэрэ кэскиллээх дьыалаҕар зеление Зеленая улица, да-да, Зеленая улица Дарбааһап туохтан эбитэ буолла омуна төлөнө улаатан истэ. Сорохтор инньэ диэбэттэр, биһиги үлэбитин ахсарбаттарын туһунан бэйэҥ даҕаны истэ-билэ сылдьар инигин. Дьөгүөссэ ити Артур Уордаах олохтоох саха боруодата сылгыны ууһатыыны итэҕэйбэтин, аһаҕастык утарарын бары өттүнэн хадаардаһа, таҥнары тардыһа сылдьарын, ону тэҥэ ынах сүөһү иитиитигэр интенсификация оҥорору күөртээн хатыһыннаран эрэрин даҕатан эттэ. Истэн бөҕө, ол барыта ерунда, хас киһи тыла диэн биһиги баарбыт дурда-хахха буолааччылар Дарбааһап атын баҕайытык көбдьүөрүйдэ. Утарааччылар бырдах буолбатахтар, кинилэри сапсыйан кэбиһиэҥ суоҕа. Сылгы иитиитэ билигин биһиги сопхуоска кылаабынай төһүү боппуруос буолла. Ол иһин эһиги үлэҕитин көрө-билэ, көмө оҥороору кэлэ сылдьабын. Баһыыба. Дьөгүөссэ, мин эйиэхэ бэйэм ис санаабын биһирэмнэн этэр баҕалаахпын. Ол син дуо Дарбааһап тоҕо эрэ ньуолбарда. Эгэ эрэ, мин биири тоҕо эрэ сөпсөөбөппүн. Ол тугу доҕор? Учуонай зоотехник Уордаахап биһиги сопхуоспутугар ынах сүөһү иитиитигэр интенсификация оҥорторобун диэн дьаһал бөҕөнү тэрийтэрэн аарыгыран ахан эрэр. Суох, ити көннөрү аарыгырыы буолбатах ээ. Интенсификация диэн ыйдаарара наада дуо? Наадата кэмнээх буолуо дуо? Ол тугунан? Өскөтүн кини этэрин курдук ынах сүөһүнү барытын симментальскай боруода оҥорон ахсаанын элбэтэн элбэх төрүөх ылан үүт ыаһынын үрдэтэн сүөһүнү уотан улахан ыйааһыннаах эмис эттээх оҥорору ситистэҕинэ дьиҥнээх этэрин курдук интенсификация буолуо этэ үүт эт оҥоһуутун элбэтиэ этэ буоллаҕа дии туһата наадата онно буолар. Оттон эн олохтоох маннааҕы условияҕа ууһаабыт сылгын, сылгыны сопхуоска дьиҥ чахчы далааһыннаахтык үөскэтэргэ туруммуккун. Онно Артур Уордаахап Тэрийэр үлэтэ мэһэйдиэ, атахтыа суоҕа дуо? Суох, мэһэйдээбэт. Мин өйдөөмөөрү гынным, Дарыбааһап хараҕын быһыччы көрөн өрө мыҥаата. Кини уонна мин тус-туһунан хайысхалаах үлэбит. Өскөтүн сопхуос сайдыытыгар хайа-хайалара туһалаах эбит буоллахтарына, букатын мэһэйдэспэттэр, диэтэ Дьөгүөссэ. Кырдьык, сопхуос сайдыытын итинник тэрийэр буоллахха таба суол буолуо этэ. Ону Артур Уордаахап ынах сүөһүгэ интенсификация оҥорорунан сылтахтанан сылгы иитиитин саба сапсыйаары дьулуһар. Ол Артур Уордаахап улахан алҕаһа этэ. Тоҕо биһиги икки куобаҕы эккирэтэбит, эйиэнин эрэ тэрийиэххэ туругурдуохха, онтон Артур Уордаахап тэрээһинин дириҥин кэҥии илигинэ чыып дэппэккэ сибилигин саба сапсыйыахха диэ наада. Дарбаахап дьиҥ чахчы ис санаатын этэр курдук тутунна. Дьөгүөссэ Дарбааһаптыын кэпсэтииттэн салта быһыылаах чаһытын көрөн баран хойутаары гыным диэн тахсан барда. Кинини Дарбааһап солуулаахтык батыһа көрөн баран аҕата Уйбаанчык эдэр сылгыһыттарга наставнига, ол кини хайдах наставник буолуой сылгыһыттарга эмиэ туохха наставник нааданый, оннооҕор мин элбэх идэлээх механизатор, тракторист, комбайнер, суоппар, электрик, жестянщик, механик эҥин күн бүгүнүгэр диэри биир даҕаны наставник диэни билбэккэ син чуп-чаап диэн сылдьабын ээ диэн кини эҕэлээхтик күлэн ылла. Дарбааһап таһырдьа тахсан аны балаҕан таһыгар ат баһын быатын сэмсии үүйэ олорор Уйбаанчыкка тиийдэ кэпсэтэн силэһэн барда. Көрөрүн курдук аны биһиги саҥа туруйалаах ыалабыт диэтэ Уйбаанчык үлэлиирин тохтоппокко олорон. Ыал эрэ буолуоххут, саҥа сэлиэнньэ эдэр үлэһиттэрэҕит Дарбааһап Уйбаанчык туох диир диэбиттии көрөн кэбистэ. Ээ, инньэ да диэххэ сөп, хаахыныыр мас охтон биэрбэт. Кэбиһис Уйбаанчык, эн хаахыныыр аатырыҥ дуо, эн наставниккын диэ. Оо, кэм өйдөөҕүҥ өйдөөх саамай сөпкө наставник буолуох киһи буолан үлэлээн-хамнаан эрдэҕиҥ эбээт. Ыччаты, эдэр дьону сылгыһыт буолуу курдук уустук идэҕэ иитии туохха да холобура суох үтүө дьыала. Эдэр уолаттары үөрэтэр-такайар үлэҕэ, идэҕэ умсугутуу бу чиэс хайҕал. Уйбаанчик, эн бүгүн эн бүтүн сопхуос дьонун махталын баһыыбатын ылыаҥ, Дарбааһап этэн саҥаран дэбилдьиттэ. Ээ, чэ наһаа күүрдүмэ күүркэтимэ Уйбаанчык сөбүлүү истибэтэ. Ити интэриэһинэй да баҕайы, эриэккэ сиичэх-баачах тутуу оҥоһуллубут дии Дарбааһап сылгы киин баазатын диэки илиитинэн ыйда. Ити күһүс сылгыга аналлаах киин бааза быйыл сайын устудьуоннар туттулар Уйбаанчык киэн туттан эттэ. Урут биһиги сопхуоска сылгыга анаан маннык дьоһуннаах тутуу ханна да суоҕа, бэйэтин туһугар эмиэ даҕаны мындыр уустук тутуу быһыылаах, баран көрүөххэ эрэ диэн Дарбааһап сонурҕаата. Уйбаанчык Дарбааһабы батыһыннаран баазаҕа тиийдэ уонна кинини Дьөгүөссэҕэ көрдөр кэпсээ диэн туттаран кэбистэ. Дьөгүөссэ Дарбааһапка экскурсовод курдук баазатын биир-биир көрдөрөн кэпсээн истэ. Баазаҕа биир секциялаах сургуй, аҥар өттө синньээн барар хааччах, тарҕатар көрүдүөр, үлэлиир даллар иитиэхтиир убаһа дала, убаһа иитиэхтиир сарай, өлөрүллэр сылгылар даллара, ыарыһах сылгылар изолятордара, изолятор сарай, фураһа уурар, кыладабыай, көмөлтө хааччах сылгыһыттар олорор дьиэлэрэ, станоктаах профилакторий, сылгыны тиэйэр эстакада, сылгыны аһатар анал иһиттэр минеральнай аһылыктары кутар хоруудалар, ыалдьыт сылгылар аһатараналлаах иһиттэр уонна да атын оҥоһуктар оҥоһуллубуттар. Дьикти көстүүлэр баар буолбуттар. Барыта научнай төрүккэ олоҕуран айыллыбытын Дарбааһап даҕаны сөҕө-махтайа көрдө. Дьаана икки саҥа туос ыаҕастарга биэ үүтүн тутан ыадалытан балаҕаҥҥа киирэн хаҥас ороҥҥо уурда. Былыр кини эһэтэ сайын алааһыгар от охсоругар чэйи испэтэ, аҥардас кымыһынан эрэ утахтанара үһү. Үлэлээн бүтэн баран киэһэ сайылыгар киирэн иһэн Күүһэ-күдэҕэ батарымна бугуһуйан кычыгыланан суол таһынааҕы тииттэри дьигиһитэн оонньохолоон ылара үһү. Биэ үүтэ, уохтаах кымыс киһиэхэ ол курдук күүһү-уоҕу биэрэр буолара диэн сиэнэ кыыһы тиһэҕэр көтөҕөн олорон сэһэргиирэ. Кини лоп курдук 90 сааһын туолан баран өлөөхтөөбүтэ. Сүүрбэм. Сырдык плащтаах силээппэлээх, хара тирии саппыкыны дьороччу кэппит суон бэйэтэ ханаччы туттан, бурҕаадьай босхо дулҕаҥнаан киирэн кэллэ. Кымыстай тыынна киллэр чороонноох кымыһы Дьаана Боскуоҕа туттарар. Онуоха анарааҥҥыта кымыһы ыймахтыр. Оо, кымыс барахсан дырылаан киирдэ үчүгэйин хараҕым биирдэ сырдыы түстэ. Һуу, хайа бу эйигин манна туох ааттаах утааран аҕалла Дьаана сөҕөн сураҕаласта. Эһигини ахтаммын көрөөрү, сэһэргэһээри кэлбит дьүһүнүм Бурҕаачай Боску сылайбыттыы сылаарҕаабыттыы туттар. Кэлбитиҥ үчүгэй хайа-хайда туох олордугут? Этэҥҥэ, босхо чороону остуолга уурда Дьаана тута астарта оргуйбут чэй бэлэм буолан биэрдэ, кинилэр утарыта көрсөн аһыы олордулар. Улахан сиргэ киин бөһүөлэккэ олорор киһи тоҕо хоро кэпсээн истиэтэ Дьаана чаанньыктан чэй куту-куту. Куоракка киирэ сырыттым, кыыспын Маайыһы үөрэххэ киллэрээри ааттаһан көрдөһөн ньамааттаһа сатаатым. Экзамен туттара хаалла, дьэ хайаһар. Ол хаһыс-хаһыс ньымааттаһыым буолла? Быйыл иккиһим, кыыһым производствоҕа үлэлээбэтэх диэн туой онон тумулук тутталлар. Саамай сөпкө этэллэр сэгэриэм, бэйэҥ буруйдааххын, кыыскын сопхуоска ыанньысытынан үлэлэппэккэҕин бутуйаҥҥын, хата оҕоҥ кэскилин быһан эрэҕин быһыылаах, Дьаана саныы санаатын аһаҕастык эттэ. Һэ, аны буруйдаах бэйэм буолан хааллым дуу, босхо өһүргэнэн иһиттэ. Ким оҕотун кэскилин туһугар ыалдьааччы барыта этиэҕэ. Дьааны Эппит тылын өссө бигэргэтин өтөрү-батары көрүтэлээтэ. Мин эйигиттэн эдьиийбиттэн итинник эрэ истиэм диэбэтэҕим Бурҕаачай Боско уйарҕаабыт куолаһынан саҥарда. Кинилэр икки ардыларыгар сэмэлэһии халааннаах хайа-хайаларын саныыр санааларын аһаҕастык этисиһэн, кыыс туһунан кэпсэтэ олорбуттара. Мин оҕом эрэйдээх хара үлэҕэ үлэлээн эрэйи көрүөн баҕарбаппын. Айыы даҕаны. Онус кылааһы бүтэрбит үлэлиир-хамныыр сааһын сиппит оҕо киһи тэҥинэн бэйэтэ күүһэ кыайарынан үлэлээтэҕинэ, онно туох эрэйин көрүү, хата үлэҕэ-хамнаска эриллэн буһуо-хатыы этэ буоллаҕа дии. Хата хапсыйа хатаа ини, Бурҕаадьа Боскуо өс саҕа буолан төбөтүн хамнатан кукуллан ылла. Аата эттэххинэ, эн кыыскын Маайы кытта онус кылааһы бииргэ үөрэнэн бүтэрбит Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй, Мэхээс уолаттар үлэһит хоһууннара буолан эрэллэр дии. Көрүөхпүт кинилэр төһө буһан хатан тахсалларын Бурҕаадьый Боскуо түгэх түһэн тылыһынна. Боскуо, мин сааспынан да, сэмэй үлэбинэн да олоҕу олорбут киһи билэбин. Кинилэр олох аһыытын ньулуунун эдэр саастарыттан билиэхтэрэ, үлэҕэ-хамнаска эриллиэхтэрэ. Ол бэйэтэ бэртээхэй оскуола. Чээх, туой бары үтүктүспүт курдук инньэ дииргит баар ээ, Бурҕаачы Боскуо тымта быһыытыйда. Боскуо эн өһүргэнимэ, мин өскүөр итинэтэр буолбаппын дуо, хата иһит, ол уолаттарыҥ өссө мэлдьи сылгыһыт буолуохпут, сылгыгыта, сылгыта сылгыга үлэлиири таптаан буһурҕаан эрэбит дэһэллэр. Туохта, ол хомсомуоллар күүстэринэн үлэҕэ ыыппыттарын толорон бараннар, үрдүк үрэххэ барбат туох мас акаарыларый? Бурҕаадьы Боскуо төбөтүн хамнатта, онуоха кыһыл көмүс тарҕатын ирбинньигэ эйэҥэлээн ылла. Акаары буолбатахтар. Уонна баран сылгыһытынан үлэлии-үлэлии үрдүк үөрэҕи бүтэриэхпит дэһэллэр холобура Сардаана курдук. Ити кыһыҥ ыанньыксыт ээ уонна университекка кэтэхтэн үөрэнэр дии. Үлэ баар, ыччакка саамай үтүө дьол, киэҥ айан суолун аартыга. Бары инньэ диигит, Бурҕаача босхо саҥата хайдары бөрүөстэн ытаары гыммыты сыҥсыйда. Сэгэриэм үлэлээбэт киһи олоҕу олорбот. Бурҕаача босхо ити тыллары ыарыылаахтык иһиттэ быһыылаах саҥата суох ах баран олордо, онтон муҥатыйбыттыы ити ааты мин холобура мин кыайан ситэ эппэккэ олохтоон хаалла, хараҕын дьаанаттан куоттарда. Саҥата-иҥэтэ суох чуумпуруу буолтун дьаана сэргэхситтэ. Ити өскүөрүтүн диэн этэбин, эн хомноомо. Онуоха Бурҕаачай босхо айдаар түстэ. Өйдөтөн ахан биэрээхтиигит күн бэҕэһээ управляющай букатын сири-буору харбатта, кыыһыҥ тоҕо үлэлээбэт, ханна күрээтэ, ыанньыксыт тиийбэт, бэйэҥ ыанньыксыт буол диэн ыкта түүрдэ. Чэгиэн-чэбдик дьахтар управляющай үлэлээ диир эмиэ сүөргү буоллаҕа. Ол мин хантан чэгиэн-чэбдик үһүбүн? Бурҕаачай босхо сүөргүлүү истэн чыктаан эрэрдии ыҥыранна. Сааскынан эдэргин, ыалдьарыҥ көстүбэт, дьүһүнүн бодоҥ анды сыатынан аҕыныахтаабыт курдук уонна баран дьиҥэ даҕаны тоҕо үлэлээбэккин Дьаана Боскуоҕа бэйэтигэр өрө хатылынна. Тарбахтарым ыалдьаллар, уҥуохтарым хайытталлар, барым барыта эргэ тэрэпиискэлии билитэ барыах курдук. Бурҕаача Боскуо энэлийэ сыналыйа аҕалыйдан аҕылайданна. Аата сүрүн, бүтэн баран сылдьаахтыыр эбиккин дии, Дьаана иһигэр итэҕэйбэтэр да аһыммыта буолла. Ким да миигин итэҕэйбэт, билиэтэргэ дылы ынах кэйбит ынаҕын ынах кэйэрин курдук бары миигин сиилээн үкэргээн тахсаллар. Онтон киҥим наарыма дьанан тымтан түүн утуйбаппын, эрэй бөҕөнү көрөбүн, хата эрим дьоллоох аһынан быһа имэрийэн томоруйан абыраахтыыр. Эдэр дьахтар эр киһи ама имэрийиминэ, Дьаана кыайан кыатаммакка саҥа таһааран күллэ. Онно эмиэ туох элэгэй, ыалдьарбын билэн аһынаахтыыр буоллаҕа дии, Бурҕаача босхо өһүргэнэн дьэбидис гынна. Үлэлээ, этин-хаанын чэбдигирээ, төрүт ыалдьыаҥ суоҕа. Долуой үлэлиэм суоҕа, сэрии кэмэ буолбатах, үлэлиирим эбэтэр үлэлээбэтим мин бэйэм быраабым, сорохтор ойохторо үлэлээбэккэ олороллор эбээт, уойбуттара-топпуттара туоллаҥнаһан түөн сүрдээх. Күрүө намыһахтыы мин эрэ үрдүбүнэн көттөхтөрөй. Хата кымыста ис уоскуй, Дьаана маны ис уоскуй диэбиттии чорооҥҥо кымыс аҕалан биэрдэ. Баһыыба, Бурҕаачый боску амтаһыйа, чороонноох кымыһы сыпсырыйа олордо. Эн кымыскын биһирээһин бөҕө буолан эрэр, боску арыйыы уоскуйа быһытыйда. Ол туһунан сурах-садьык кэпсээн бөҕө ыраатта, бэл диэтэр эн кымыскын ыла Дьокуускайтан бөртөлүөтүнэн тахса сылдьыбыттар дэһэллэр. Ол кырдьык дуо? Кырдьык, кырдьык. Бөртөлүөт биирдэ кэлэ сылдьыбыта, биһиги кымыспытын Дьокуускайга улахан мунньахха кэлэ сылдьар бочуоттаах ыалдьыттары күндүлээри ылбыттара. Аны эһиилгиттэн ыла ыалдьааччылары эмтииргэ кымыска сакаас көрдөһүү бөҕө буолан эрэр диэн уолум Дьөгүөссэ кэпсээбитэ. Дьаана үөрэ-көтө сэһэргээн истэ. Мин быйыл боруобалыы таарыйа сылгыһыттары көмөлөһүннэрэн аҕыйах биэни ыыбын. Эһиилгэттэн ыла бэйэм дьахталлары, кыргыттары түмэн звено тэринэн кымыс кымыстаныам диэн санана сылдьабын. Биһиги биригээдэбит сылгы этин дэлэтэр эрэ буолбакка, Хопхуоска, оройуоҥҥа, республикаҕа киэҥник тарҕанар үгүс элбэх уохтаах кымыһы утахха эмтэнэргэ анаан оҥорон таһаарар буолуо. Дьаана тыла-өһө кэскиллээхтик, итэҕэтиилээхтик иһилиннэ. Эн этэриҥ курдук элбэх биэни ыаххыт дуу? Ахсаан өттүнэн ыанар биэ элбиэҕэ, ону ааһан хас биирдии биэ биэрэр үүтэ да элбэх ээ. Биэ эмиэ үгүс үүттээх буолар эбит дуу? Бурҕаачай Боскуо бэркиһии иһиттэ. Биэ үүтэ баһаам элбэх, итэҕэйиэҥ суоҕа. Сорох биэ мин ааҕан таһаарыыбынан 5 ый ыанар буоллаҕына, 2000 килограммҥа тиийэ үүтү биэрэр. Һооксиэ, сүрдээх да элбэҕи биэрэр эбит. Сорох биэлэр ынахтааҕар да үгүс үүттээхтэр, ол да иһин кулуннар 6 ыйга хайдахтаах курдук торолуйа төлөһүйэллэрий. Ол биэ үүтэ элбэҕиттэн уонна эти-хааны үөскэтиигэ ураты күүстээҕиттэн буолар диир мин уолум Дьөгүөссэ. Дьаана, эн уолгар үөрэнэҥҥин олох учуонай буолан иһэҕин быһыылаах. Киһини үлэ, идэ бэйэтэ үөрэтэр, салаҥы, сатаабаты маастар оҥорор. Дьаана, эн сылгыттан куттамматыҥ да бэрт эбит. Биэни ыар гыннахха киһини ытырар тэбэр дииллэр ээ. Бурҕаача Боско хараҕын киэҥ баҕайытык көрүтэлээтэ. Биэ дьиэ сүөһүтэ, тыатааҕы кыыл буолбатах. Бэйэм чааһым кыһыл көмүс да манньаҕа биэни ыаһа ыаһыҥҥа чугаһыа суохпун. Бурҕаача Боско санны ыгдаҥнатар киһи күлүөхтүк сирэйин муҥньаҥнатар уонна атын куолаһынан саҥаран сыыйда. Дьаана, хайа уолун Дьөгүөссэ кэргэнинэн эрэр дуу? Мин тугун билиэмий, арай мин көрдөхпүнэ туох баар өйө-санаата күннээҕи дьарыга үлэҕэ эрэ буолан сылдьар курдук. Үлэ үлэнэн, үлэ хаһан баҕарар баар буолуо, оттон киһиэхэ кэргэн диэн баар ээ, кэргэнэ суох сулумах сылдьар аанньата суох ини, Бурҕаачай Боскуо Дьаана ыалдьар сирин таарыйда. Бэйэм уолум тоҕо кэргэннэммэтин сатаан санаабаппын, мин кинииттэнэрим эбитэ буоллар, оо, төһө дууһам сылаанньыйар, санаам көтөҕүллэр үөрэр-көтөр этим. Дьаана дьиҥнээх ис санаатын төлөһө гынна. Бээрэ, оттон Артур уонна Сардаана холбоһоллор үһү. Кинилэр сыбаайбаларыгар тэринэн куоратынан тыанан субуруҥнаһан ахан эрэллэр диэн бөһүөлэккэ дьахталлар икки ардыларыгар кэпсээн күп-күүгүнэстии Боскуо илиитинэн Дьаананы имнэнэн ылла. Оннук эбит дуу? Дьаана соһуйа-сөҕө иһиттэ. Дьиҥ чахчы, Бурҕаача Боскуо эргим-ургум кылап-халап көрүтэлээтэ. Оттон мин Сардаананы кийиитим буолуо диэн бүтэйдии эрэнэ кэтэһэ сатыы сылдьабын ээ, Дьаана ис санаатын аһаҕастык эттэ. Мин эмиэ испэр кинилэр дьүөрэлии бука холбоһоллор буолуо дии саныырым. Онтукаба ханна баарый? Хата Ортуур обургу кыыс төбөтүн эргиппит. Бурҕаачай Боскуо эмиэ хом түһүспүтэ буола сылаата. Оо, дьэ буоллаҕа, бэйэ олорон хаалаары гынным. Биэлэргэ тахсыахха. Ыыр кэмим чугаһаабыт. Дьаана хомунан киирэн барда. Дьаана сарай иһигэр бааллан турар биэлэри син биир ынах курдук таптыы, имэрийэ-томоруйа тыл таһааран киһилии кэпсэтэ-кэпсэтэ ыы сырытта, ону Бурҕаачай Боскуо ыраахтан бэркиһии көрөн турда. 21. Күөх солкоҕо сууламмыт чэлгийэ көҕөрбүт аата-ахса биллибэт хойуу тиит мастар биир тэҥник кэккэлээн, кэрэлээн үрэх халдьаайытын устун үүнэн үмүөрүһэн тураллар. Үрэх хочото араас өҥнөөх сибэккинэн силигилии симэммит намыын тылтан сибэккилэр сэбирдэхтэрэ тэлимнэһэн ылаллар, мастар лабаалара иһиллэр-иһиллибэттик суугунууллар. Ымыы чыычаахтар сылайбакка имэҥнээхтик ыллыыллар, оттон сылгы чыычаахтара тэбэнэттээхтик хаадьылаһаллар. Күөрэгэй чыычаахтар салгыҥҥа уйдаран биир сиргэ өрө битийэн нарын ырыаларын үөһэттэн сиргэ тохтоло суох куталлар. Уйбаанчык Өндөрүүскэлиин, Лөгүөнтэйдиин уонна Мэхээстиин үрэх таһынааҕы сайылыктарга алаастарга сылдьар сылгыларын кэрийэн көрөн баран, буор сыһыы алаастааҕы былыргы бэйэтин өтөҕөр кэлэн тохтоотулар. Кинилэр манна чэйдээн сынньанан ылар буоллулар. Уолаттар мутук Лабаа таһан кутаа отоннулар Уйбаанчык чаанньыкка уу баһан аҕалан оллоон оҥорон уокка оргутаары туруорда. Кутаа уота эрэ чачыгыры өрө э өрө чачыгырыы тыаһаан-ууһаан кураанах маһы кыһыл төлөнүнэн салаамахтаан омуннаахтык умайар. Уйбаанчык чэй кэтэһэн уолаттарга эттэ: «Оҕолоор, эһиги ааспыт олоҕу истэн-билэн Билиҥҥи дохсун сайдыылаах олохпутугар тэҥнии тутан үлэ киһитэ буолуу хайдаҕын ыйдаҥардан көрөргүт туһалаах буолуо этэ. Онон мин эһиэхэ сыыйа-баайа бэйэм үөскээбит киһи-хара буолбут олоҕум туһунан кэпсиим дуу? Сөп-сөп, үчүгэй биһиги эгэр истэбит дэһэ түстүлэр уолаттар. Уйбаанчык уолаттарын диэки дьоһуннаан көрөн олорон кэпсээнин саҕалаата. Мин дьоллоох-соргулаах сэбиэскэй олох саһарҕата кыыһарыгар төрөөбүт бу улуу тутулу кытта бииргэ Кини үөрүүтүн-көтүүтүн барытын билэн үүнэр дьолломмут, билигин кырдьан пенсияҕа тахсан эрэр көлүөнэ киһитэбин. Үгүс үйэлэргэ хос батталларга ыктаран урут сору-муҥу көрбүт саха норуота билигин коммунизм күлүмүрдэс аартыгар дьулуурдаахтык дабайыыта биһиги харахпыт ортотугар буолбута, онон биһиги киэн туттабыт. Мин 1916 сыллаахха бу кэлэн олорор өтөхпүтүгэр кии сыбахтаах балаҕаҥҥа сүөтүн кытта бииргэ суулаһан олорор тиийиммэт-түгэммэт ыалга сэттис бэдигинэн төрөөбүтүм. Ийэбит 15-тэ оҕоломмута үһү, туох да эминэн-томунан көмө диэн билбэтэх оҕолор өлөн-сүтэн, мин биир эдьиийбинээн иккиэйэх хаалбыппыт. Былыргы аһа-таҥаһа суох дьадаҥы ыал оҕото эрэйдээх кыра эрдэҕинэ оонньуура диэн мас ынах туос, туос сылгы буолара. Кэрэхсээн иһиллиирэ, көрөрө-истэрэ ойуун кыыран силбиэтэнэрэ, удаҕан мэнэрийэн ыһыахтанара, абааһылар туһунан дьулааннаах кэпсээннэр буолаллара. Кыһын тымныы, сайын куйаас буолла диэн уларыйбат торбос тириитэ ыстааннаах, убаһа тириитэ сонноох этим. Уолаттар итини истээт бэркиһээн дуу, сөҕөн дуу күлсэн ыллылар. Уйбаанчык бэйэтэ да сонньуйан ылла. Билиҥҥи оҕолор истиилэригэр торбос ыстаан, убаһа тириитэ сон сүрүкэтэ бэрт буолуоҕа буоллаҕа эбээт. Ийэлээх аҕабар соҕотох уоллара буоламмын кимтэн даҕаны күндү киһилэр этим ийэм дьүөгэ дьахталларыгар күнүм ити уолбуттан эрэ тахсар диир буолаахтара. Ол да иһин эбитэ дуу, кыра сааспар мин олохпор туох да итэҕэһим суох, наһаа дьоллоох курдук сананарым. Аҕабынан ийэбинэн киэн туттарым. Ол эрээри биһиги аҕабытын Охонооһойу сылга ахсаанаахтык көрөн аһарарбыт. Кини кэлин кэлэн биһигинниин дьиэтигэр-уотугар баар буолуута наһаа үөрүүлээх-көтүүлээх этэ. Ордук миэхэ үөрүү-көтүү үлүмнүүрэ оннооҕор мас ынах туос сылгы умнуллан оонньоммот буолара. Аҕам миигин сылаас хоонньугар илдьэ аһатан ыга кууһа-кууһа сыллыырын ууруурун өйдүүбүн. Арыт дьоро киэһэ ити курдук алаадьы эт сиир киэһэни этэллэрэ. Миигин түһэҕэр көтөҕөн олорон ис-иһиттэн үөрэн-көтөн бэйэтин олоҥхотуттан өрө күүрбүт көтөҕүллүбүт курдук туттан ыллаан дьулуһутарын биир тыынынан уу сүүрүгүн курдук этэн субурутарын наһаа биһирээн истэрим. Оннооҕор мин аҕам курдук ким да аҕата суоҕун курдук сананарым. Кини тохтоон оллооҥҥо тура чаанньыгын көннөрөн, кулуһун уотугар маһы эбэн биэрдэ, итиэннэ салгыы кэпсээн истэ. Итинник үөрүүлээх аҕыйах хонукта сотору соҕус эмиэ уһун кэмҥэ күүтүүлээхтик арахсыһан хаалаллара. Аҕабыт эмиэ уочараттаах сырыытыгар барара. Мин мас ынах, туос сылгы доҕордоро буола түһэрим. Баҕар эһиги ыйытыаххытын сөп ол аата аҕаҥ туох идэлээх буолан сырыыга сылдьарый? Улахан булчут буолан аар тайҕаны тэлэ хаамар киһи этэ дуу, эбэтэр атыыһыт буолан үрэх бастарын өҥөйөр тайҕа баһынан тайанар киһи этэ дуу диэн. Суох, кини итиннэ хайатыгар даҕаны сыһыана суоҕа. Кини улаханнык кэрэхсэтэр биһирэтэр ыалтан ыалга ыҥырыыга сылдьар олоҥхоһут, ырыаһыт идэлээҕэ. Үс түүнү быһа бүппэт Бүгүстээн бөҕө диэн олоҥхотун дьон сүрдээҕин сэҥээрэн ноо дииллэрин өйдүүбүн. Кырдьыга даҕаны аҕам уустаан-ураннаан хоһуйан холбоон олоҥхотугар ойуулуур бухатыыра сүдү киһи этэ. Сылайбат сындааһыннаах, элэйбэт эттээх, тохтубат хааннаах, өлбөт өрөгөйдөөх мэлдьи быыһыыр-өрүһүйэр эрэ сырдык үтүө санаалаах аҕам этэринии күн үтүө киһи этэ. Аҕам оннук улуу бухатыыры хантан билэн көрөн олоҥхолоон доллоһутарын өрүһүспүт курдук тохтоло суох суккуйан эриэ-дэхси этэрин куйуһута ыллыырын сөҕө даҕаны хайгыы даҕаны саныырым. Мин аҕам иккис бөрүкүтэ суох муннукка ытаабыт идэтинэн хас да улуустарга биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах хаартыһыт этэ. Ол иһин күө сайын амырыын тымныылаах кыһын даҕаны дьиэтигэр уһуннук тохтообокко арыт хаартылаан, арыт олоҥхолоон, сири-дойдуну кэрийэн тахсар буолара. Дьиэтигэр баар да буоллаҕына хаһаайыстыбатыгар туһалааҕы дьаһайбата. Биһиэхэ сайын оттуур ходуһа диэн дуона суоҕа, онон аҕыйах хонукка баайдарга бэдэрээккэ оттоон аҕыйах сүөһү сыл тахсар отун булунара. Ол иһин дьиэтигэр-уотугар улахан кыһалҕаҕа суох курдук сананар идэлээх быһыылааҕа. Аҕам чугас эргин нэһилиэктэргэ хаартылыы сылдьар сураҕын дьонноро кэпсээннэриттэн истэрбит Охонооһой бэҕэһээ түүн уонча аты сүүйтэрбит үһү, аттара барыта бааллар үһү буолан бараннар арай бастарын быалара кыайан көстүбэт үһү диэн күлэн үгэргээн кэпсииллэрэ. Тоҕо баҕас элбэҕэй уонча ат буолан кини соҕотох улаанчыгын көлүйэн сылдьар ээ, оччо элбэх аты ханна аһатан көрөн сыртаай дии саныырым. Биирдэ аҕам дьиэтигэр кэлбитигэр мин өйдүү биэрэн ыйытабын: «Аҕаа, хаартылаан сүүйтэрбит уонча аттаргын ханна илдьэ сылдьыбыккыный?» диэн. Онуоха аҕам күлэн сонньуйан баран «Таайоо, муонча аттааҕар өссө элбэх үөр атыыр, атыыры сылгылар мин кэпсэтиибэр мин өйбөр бааллар. Онно илдьэ сылдьабын». Кини миигин сүүспүттэн тапталлаахтык сыллаан ылбыта. Мин аҕам ити этиитигэр үгүһү толкуйдуу барбакка, олоҥхотугар кэпсиир үгүс ахсаан биллибэт сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи хаартылааһыҥҥа солуок ууран оонньуурун этэр эбиттэр диэн быһаччы санаабытым. Биһиги хотоммутугар аҥар муоһа суох чараҥныыр диэн хомуолай ынахтаах этибит. Ийэм Балбаара оҕом хаастааҕым этэҥҥэ буоллаҕына аны сайын икки ынахтаныахпыт дии-дии кылбаҥна сыас хара уһун түүлээх хара тиҥэһэни оҕо курдук таптыыра. Мин киэһэ аайы хотоҥҥо тымтыгынан уот тута сылдьан хаастааҕым оонньуттан кууспахтыырым, имэрийэрим, томоруйарым. Тиҥэһэм да ону сөбүлүүр курдук киэһэ аайы тымтыктаах уоту туппутунан киирдэхпинэ миигин кэтэспиттии ыҥыранан ылара. Арай биир күһүөрү күн бурулуччу көрбүт өлбөөркөй ыйаастыгас харахтаах, айаҕар токуруччу үүнэн киирбит күрэҥсийбит бытыктаах эргэ сарыы ыстааннаах суор уола Ньылык Ньукулай аҕабытын кытта бииргэ кэлсибитэ. Кини Оҕонооһой мин бэстилиэнэй ынахпын оттоойус баайга сүүйтэрэн кэбистэ. Тиҥэһэлэһэхпин диэн миигин батыһыннаран аҕалла. Ол ханна турарый, ити далга аһыы турар дуо? диэн саҥа аллайаат далга аһыы сылдьар хаастааҕы тутан ылан туох да быһаарсыыта суох муоһуттан быалаабытынан барда. Мин аҕам кэпсэтиигэ өйгө эрэ сылдьар сүөһүнү сүүйтэрэр буолбакка дьиҥнээх сүөһүнү буолаары буолан хаастааҕы сүүйтэйбитин өйдүү оҕустум. Сүрдээҕин харааһынным, аҕам кэлбитигэр үөрбүтүм ханна да суох буола оҕуста. Оо, сүрүн ньии сааппаккын, аһыммаккын даҕаны бүтүн дьиэ кэргэн бэстилиэнэй иитимньитин баар-суох тыынарын, тыыннарын быһан Бардаҕыҥ абатын туох эйигиттэн ситиһиэ баарай диэн ийэм эрэйдээх сарылыы былаастаан хаһыытаата уонна ытаан сырдык уу таммахтара икки иҥинэн сүүрүгүнэн түһүтэлээтилэр. Кини тымныы уунан саба ыстарбыт курдук дьигиһийэ биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Мин ыксаатым, ыгыллан тыыным хаайтарыах курдук буоллум. Ийэбэр баран саба түстүм, аҕабар хаастаах Пытын биэримэ дии-дии уйа-хайа суох ытаатым, эдьиийим эмиэ ытаан муҥ бөҕө. Суор уола Ньылык Ньукулай көрдөрбүтүнэн туран хаастаахпытын атыгар холбонно уонна быһа биэрэн кымньыылыы-кымньыылыы илдьэ бара турда. Дьиҥэ даҕаны мин санаабар ол кэлэн барбыт суор уола Ньылык Ньукулай аҕам олоҥхотугар хоһуйар алларааттан тахсыбыт адьарай атамаана көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ сиир сиэхсит үөс тардар өрө харах абааһы уола илэ бэйэтинэн кэлэн барбытын, хаастаахпытын көрдөрбүтүнэн туран көтүппүтүн курдук буолла. Аҕам бэйэтэ да ыксаата быһыылаах, хас да хонукка утуйбатах, аанньа аһаабатах дэлби сылайбыт дьүһүнүнэн биһиги диэки сылаастык, сымнаҕастык көрөн кэбиһэн баран, дириҥник үөһэ тыынна Уонна биһигини уоскутардыы эбэтэр бэйэтин кутурҕанын аралдьытынан эбитэ дуу уруккуттан ыллыыр мачайар Баһылайын ыллаан дуораһытта уонна ыллаан бүтээт тиҥэһэбин сарсын баран толуйан аҕалыам диэтэ. Биһиги кырдьык уоскуйдубут. Мин баҕас толуйуом диэн этиини өйдөөбөтөҕүм да аҕалыам диэбитин өйдөөтүм. Урут аҕам хаһан даҕаны сымыйанан албыннаабыта суоҕун быһыытынан хаастаах дьиэтигэр хайаан да кэлэр буолла диэн бүк эрэнэ санаатым. Ол эрээри хаастаах дьиэтигэр эргиллибэтэҕэ, ынах да буолан бүппүт этэ. Били суор уола Ньылык Ньукулай илтэҕин күн идэһэ оҥостубут сураҕа иһиллибитэ. Мин ийэбиттэн ыйытабын, аҕам хаастааҕы толуйан аҕалыам диэбитэ дии, ону тоҕо өлөрөн сиэбиттэрий диибин. Онуоха ийэм тоойуом, этээх, этээхтээтэххин даа, ити соллоҥноох суордар бэлэстэрин түгэҕиттэн туох ааттаах киһитэ мүччү туттаран ылыа буоллаҕай, кинилэр кэриэтэ киһи торҕон бөрөттөн туура туттарыа эбит ини диэн кэбистэ. Оччоҕуна хаартыһыттар диэн соллоҥноох бөрөтөөҕөр наһаа иҥсэлээх дьоннор буоллахтара. Оттон мин аҕам эмиэ оннук дуо? Суох, кини атын дьон ынаҕын аҕалан сиэбэтэҕэ. Оччоҕо тоҕо хаартылыыр итинник куһаҕан дьоннордуун тоҕо бодоруһар бэйэтэй диэн үгүс бутуур, өйдөммөт санаалар миигин муҥнаатылар. Аҕабыттан ол да буоллар кэлэйэр, тэйэр санаам суоҕа, таптыырым курдук таптыырым, таптыыбын. Ити курдук аҕыйах сыллары аҕабын кытта бииргэ олорон бараммыт, саас биир үтүө күн аҕабытыттан Үйэлэр тухары арахсыһар хомолтолоох түгэммит кэлбитэ. Ити мин уон саастаахпар этэ. Туруйалаах үрэҕин Элэһин диэн улахан тыымпытыгар миигин батыһыннаран аҕам кустуу сылдьан былыргы доруоп саатын сомуогун маска тартаран эһэн оһолломмута, хаҥас харатын дьөлө көтүппүтэ. Дьиэтигэр кэлэн эмэ-томо суох сыппыта сүһүрүү баран ол сүрэҕэр охсон өлбүтэ. Билигин биһи кэммитигэр эбитэ буоллар уонча хонукка эрэ эмтэнэн үтүөрэн хаалар оһоллонуута, оччотооҕу олоҥхоһут Охонооһой эдэр сааһыгар өлөн, бэйэтин мутугунан быраҕар муҥур үйэтин бүтэрээхтээбитэ. Ол буор сыһыы кылабыыһатыгар сири кытта сир, буору кытта буор буолан сытаахтаатаҕа. Уйбаанчык алаас халдьаайы сыырын диэки илиитинэн ыйан кэбистэ. Чаанньык оргуйан хаппаҕа өрө көппөҥөлөөтө, үрүҥ паар бургучуйда, тумсунан уу тыгыалаата, Уйбаанчык ойон туран чаанньыгын оллоонуттан ылла, чэй кутта итиэннэ уот кытыытыгар ууран тэптэрэ түһэн ылла. Кинилэр хаптаһын маһы булан остуолланан хаһыат тэлгээн суумкаларыттан өйүөлэрин хостоотулар, кэрчик маһы олоппостон төгүрүһэ олорон аһаабытынан бардылар. Уйбаанчык аһыырын быыһыгар сэһэнин салҕаата. Аҕам өлбүтүн кэннэ хас да сыл ийэм анды харах уонна тыытыйбатах диэн баайдарга сайынын ынах ыаччынан үлэлээбитэ. Эдьиийбин Борускуону биир сааһын эбэн туран 17 саастааҕар Мардьай Көстөкүүн диэн киһиэхэ бэрт кэпсээннээх кэлэ-бара сайбыахаламмыт ыалымсах албастыыр алааппай дьахтары туруускулааһынынан эргэ биэрбиттэрэ. Ийэм эдьиийбин Эргэ биэрэрин саҕана туой биэриэ, кыыс оҕо эргэ баран оннун булан ыал булара үчүгэй диэн лэбэйэрэ. Күтүөт мин эдьиийбэр тэҥэ суоҕа, 40 саастаах огдообо этэ. Кини маҥнайгы кэргэнэ Кээтиис барахсан бэйэтигэр тиийинэн быаланан өлөөхтөөбүтэ. Буолумуна даҕаны киһини киһи куруутун үөҕэ-мөҕө, кырыы таныйа олорор тустаахха муҥур уһукка тиэрдэр хара сор буоллаҕа эбээт. Күтүөт Мардьай Көстүгүн кырдьаҕас ийэлээх аҕата көрөллөрүттэн матаннар орон дьонноро буолан сыталлара. Эдьиийим муҥнаах уһуннук ыал буолбатаҕа, олох диэни олорботоҕо, эргэ тахсан баран икки сыл эрэ буолан буолаахтаабыта, өлөрдүү ыалдьан буорайан баран биһиэхэ төннөн күрээн кэлбитэ. Ол кэлэн аҕыйах хоноот букатыннаахтык сиригэр бу буор сыһыы халдьаайытыгар аҕатын таһыгар ыаллаһаахтаабыта. Дьэ ол этэ. Барыта тулаайах олох ыар соро, көмүскэтэр көмүс аҕаттан маппыт хара дьайа. Биһиэхэ ойбон бааспыт дьөллөн, мүлүрүйэн эрэр аһыыбыт эмиэ хатыламмыта, сүрэх быар ыарыыта хаттаан эргиллибитэ. Оннооҕор өбүгэ саҕаттан олорбут үөскээбит куппутун туппут бу буор сыһыытааҕы өтөхпүт күлүгүрбүт курдуга. Алаас уҥуоруттан кини халдьаайытынааҕы кылабыыһата киһитин уҥуоҕун кириэһинэн адаарыйан барыгытын мин харыйталыам, анныбар баттыам диэх хайалаах дьулааннаахтык көстөрө. Дьиҥэ даҕаны ити ынырык халдьаайыга биһиги ийэ ууһун үгүс аймах билэ дьонноро сытаахтыыллар. Уолаттар Уйбаанчык кэпсээнин бүтүннүү кулгаах буолан олороннор улаханнык сонурҕаан, сүрдээҕин сэҥээрэн аһыылларын даҕаны умнан кэбиһэн истэллэр. Куруускаҕа куттарбыт чэйдэрэ сойон хаалбытын ыймахтыыллар, харахтара Уйбаанчыктан арахпат. Өлөҥнөөххө коммуна оннугар тэриллибит Кыһыл сулус диэн артыал баара. Ити артыалга кэллэҕим саас чилиэн буолбакка эрэ оҕуспунан ыһыыга, сайыныгар от хомуургар үлэлээбитим. Колхуос ото бурдуга ардахтаах сайын буолан киһи соһуйар гына өлгөмнүк үүммүтэ. Күһүн дохуот үллэриигэ миэхэ бэйэбэр өлүү аҥарынан оҕуспар бүтүн өлүүнэн ааҕан оту бурдугу биэрбиттэр оччолорго дохуоту үлэ күнүнэн үллэстэр система олохтоно илигэ. Мин эрэйэ суох сыл тахсар ботуччу оту бурдугу колхуостан ылбытым. Мин колхуостан дохуот ылыыны уонна элбэх киһини кытта доҕордоһон үлэлиири биһирээбитим. 1931 сыл оройуон киинигэр түөрт ыйдаах Колхуостар председателлэрин билиилэрин үрдэтэр курска баран үөрэнэбин. Үөрэнэ сылдьан дохуот үллэһигин ыытарга дохуоту үлэ күнүн быһыытынан үллэрии аан маҥнайгы сыл этэ уонна 1932 сыллааҕы производственнай былааны, үлэ нуорматын быстах төлөбүрдээх үлэни олохтоһо хас да холкуостарга оройуоннааҕы холкуос секция командировкатынан уһун кэмҥэ сылдьыталаабытым. Саас үөрэхпит бүтэрээт да, колхуоспар салгыы председателинэн үлэлээбитим. Колхуостаахтар үлэ нуорматын уонна үлэ күнүн быһыытынан дохуоту үллэстиини маҥнай утаа наһаа өйдөөбөт итиэннэ сороҕор итилэртэн булгуччу аккаастанар санааларын этэллэрэ. Производственнай былаан буолан аата, сыл тухары бүтүн колхуос тугу үлэлиэхтээҕин холуйан былааннааһын ким хайдах хайа күн үлэлиирин нуорма оҥоро сатааһын наадата суох. Урукку курдук хаһаайыстыба үлэһит үлэ илиитинэн көрөн оту бурдугар ыыны харчыны үллэстэр быдан судургу ордук этэ дииллэрэ. Ол эрээри ханнык баҕарар дойҕохтор хаалан испиттэрэ. Колхуостар бастакы күннэриттэн ыла быраапсай суолу тутуспуттара. Биһиги Туруйалаах колхуоспут тэриллибитэ бэһис сылыгар хэттуон хаһаайыстыбаламмыта, киэҥ сирдэммитэ, колхуос уопсай сүөһүтэ элбээбитэ, ынах сылгы табаарынай фермалара тэриллибиттэрэ. Онон баай-дуол хаҥаан, сайдыы түргэн тэтиминэн барбыта, тэрээһин өттүнэн салалтаҕа мин син балайда уопутурбутум ити курдук колхуоспар сылтан сылга тэрилтэ хаһаайыстыба өттүнэн бөҕөргөөн испиттэрэ, быстыы ойдуу уурайбыта. Дьиэ акылаатыттан таба ууруллан үрдээн кэрэ көстүүлээх тутуу буолан тахсааччы. Ол кэриэтэ кыра колхуостар тэриллэн бөҕөргөөн тахсыылара билиҥҥи кэмнээҕи модун кыахтаах күүстээх техникалаах мөлүйүөнүнэн үптээх бөдөҥ хопхуостар тыа хаһаайыстыбатын бөдөҥ предприятиеларын алын акылааттарынан буолбуттара диэн историяҕа суруллуохтара. 1938 сыллаах улуу коммунистическай партия кэккэтигэр киирэр үрдүк итэҕэли ылбытым ити миэхэ 22 саастаах киһиэхэ үрдүк чиэс этэ. Бэйэм тэрийсибит Туруйалаах колхуоспар уһун кэмҥэ председателинэн быыбарданан үлэлии сылдьан Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаланыытын маҥнайгы күннэригэр армияҕа кыргыһыы толоонугар барбытым. Кырыктаах кыргыһыы уотун-күөһүн ортотунан толон толон ардах буулдьа быыһынан сылдьыбытым бэйэтэ биир туспа улахан сэһэн. Ити кэмҥэ кинилэр биир сайылыкка Өндөрүүскэ көрөр атыыр үөрэ сылгытыгар тиийэн кэллилэр. Тохтоон аттарыттан түспэккэ эрэ сылгыларын көрдүлэр, аахтылар итиэннэ ааһа турдулар. Мин, диэн Уйбаанчык уолаттарын диэки эргиллэн көрөн ылла. Армияттан сэрии бүппүтүн кэннэ кэлбитим партия райкома миигин Туруйалаах колхуоспар председателинэн рекомендациялаабыта. 1949 сыллаахха биирдии ынахтан 800 килограмм үүтү ыатыбыт. Оччотооҕу эти оройуоҥҥа урут биир да колхуос ситиһэ илик көрдөрүүтэ этэ. Маарыйа Бөтүүнэбэ ынаҕын ахсыттан 1200 килограмм үүтү ыабыта. Эмиэ оройуон рекорда буолбута. Ити бастыҥ көрдөрүүлэр биһигини кынаттаабыттара. 22. Дарбааһап Туруйалаахха сылгыны үөрдээн иитии биригээдэтигэр сылдьан баран Кубалаах бөһүөлэгэр Артуру сопхуос хонтуоратыгар көрсүбүтэ. Артур Хомустаах отделениетын управляющайыгар управляющайынан үлэлиирэ, ынах сүөһү иитиитигэр интенсификация оҥорор аатыран кэлии-барыы кэпсии, кэпсээн-ипсээн айдаарыы бөҕө этэ. Ол былаһын тухары Дьөгүөссэ Унаарабы. күөнтүү сатыыра. Дарбааһап туох ханнык иннинэ Туруйалаахха сылгы киин базатыгар сылдьыбытын, онно хайы-үйэҕэ саҥа аныгылыы дэриэбинэ тутуллан эрэрин дарбыйыы, дирбийии ырааппытын, оннооҕор кымыс оҥоһуута саҕаламмытын сөбүлээбэт куолаһынан кэпсээбитэ. Тыһыынчанан тысхардаан мөлүйүөнүнү мөскүрдээн эрдиннэр. Кинилэр көҥдөй суолу көбүтэхтэтэ сатыылларын курдук буолбакка тохтуунан туолуйан таҕыстаҕына биирдэ бабаттыахтара. Артур нөҥүөһүлээн куолулаата. Кини Дьөгүөссэ унаарап тэрийэр үлэтин туһунан иһиттэр эрэ наар сирэн, төттөрү төлкөлөөн барар, олох көҥдөй халлаан дьыалатынан ааҕар. Именно оннук курдук мин даҕаны саныыбын. Ол эрээри Дьөгүөссэ хаамтарыылаах соҕус ыччат үөскээн эрэр быһыылаах Дарбааһап тоҕо эрэ эмиэ да билинэр курдук тыл быктарда. Сорохтор санааларыгар хаамтарыылаах курдук буолуо, Дьөгүөссэ как будто ким да өйдөөбөтөҕүн умнуллубуту күөрэтэн тэрийэ охсон, биирдэ уһулуччу көстөр түһэргэ кыанар, аат-суол иннигэр мөккүһэр. Ол хаһан да кэскилэ үйэтэ суох. Артур сигаретатын буруотун үрэн кэбиһэ олордо. Чахчыта оннук Дьөгүөссэни хайы-үйэҕэ талааннаах тэрийээччи диэн күүрдэн арбаан эрэллэр дии. Артурга Дарбаһап алын сыҥаах буола оҕуста. Ол кимнээх? Ордук Сандаарова парком бэйэтинэн Ол биллэр, саха боруода сылгытын үөрдээн иитиини ким хайа иннинэ парком секретара быраабын туһанан өйөөбүтэ, Дьөгүөссэ туох баар кыаҕы условияны оҥорторбута. Дьөгүөссэ эйигин кытта күрэхтэһэр курдук. Күрэхтэһэр эрэ буолбатах, миигин түөрэ тэбэн кэбиһэр санаалааҕа чахчы, Артур сабаҕалыыр быһыынан эттэ. Дьөгүөссэ дарбааннаах тэрээһинэ мин санаабар букатын кэскилэ суох айаҕаланыы ээ. Артур оттон туох баарый билигин даҕаны хойутуу илик, ороскуотун очоото бэрт эбит диэн утаран саба сапсыйдахха хайдах буолуой, Дарбаһа утары санаатын этэн Артур туох диирин кэтэстэ. Мин специалист киһи өйдөөһүммэр, олохтоох саха сылгытын боруода быһыытынан ууһатыы барса суох, үөскүүр-ууһуур кэскилэ суох. Кырдьык, Дарбаһа бөркүө түстэ. Ол олохтоох саха сылгытыттан хаһан байыы-тайыы уйгу быйан тахсыбыта баарай? Хайа сопхуос саха сылгытын иитиитинэн аар-саарга аатырда? Суох, ончу суох. Ону Дьөгүөссэ Унаарап специализация, концентрация, магистральный путь развития диэн туус куоһур оҥостор. Экономиканы дириҥник билбэт дьон өйдөрүн-санааларын иирдэн кэбистэ. Артур ойон туран икки илиитинэн бүрүүкэтин сиэбигэр уктан баран тугу эрэ дириҥи уһулуччу боччумнааҕы толкуйдуур дуу, хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата. Дьиҥэ төннүү кэхтии суола, мелиоративнай үлэ бөҕө ыыттарыллан эрэр быһархай Баһархай суумалаах тутуу барда, сылгы атыылаһыытыгар да үп бөҕө ороскуоттанна. Ити тэрээһин бэрт уһун кутуруктаах буолуоҕа, кэлин сопхуоска мөлүйүөнүнэн суумалаах ночооту куустарыаҕа чахчыта оннук. Аан бастаан Дьөгүөссэ бэйэтэ уонна парком секретара Сандаарова эппиэттиэхтэрэ. Бу кыра дьыала буолбатах, бу бүтүн сопхуос иэдээнэ, Дарбааһап итийэн-кутуйан саҥарда. Бу дьыалаҕа кэлин ким эрэ баһа барара буолуо, эн сөпкө өйдүүр эбиккин Артур Дарбааһабы биһирээн киһитин бу саҥа көрбүттүү одуулаһар. Дьөгүөссэ миигин кытта хатыһар да, хайабыт үлэтэ өрөгөйдүүрүн күн-дьыл көрдөрүө, ким кэлин тиһэх хаарга хаамарын, сииккэ сиэлэрин көрүөхпүт. Артур дьиҥэ бэйэтэ ким хайа иннинэ аат-суол былдьаара, ынах сүөһү иитиитигэр интенсификация ыытан улахан биһирэнэр уопуту көрдөрөргө итиэннэ Онуоха олоҕуран научнай үлэ суруйан наука кандидата буоларга дьулуһара. Оттон кини санаатыгар өскөтүн Дьөгүөссэ саха боруодата сылгыны үөрдээн иитигэ үчүгэй көрдөрүүлээх буолара киниэхэ улахан кутталынан суоһуура. Дьэ ол иһин Артур Дьөгүөссэни муоска саайар, кини үлэтин сирдэрэр сатаннаҕына саха боруодата боруода сылгытын ууһатыы биригээдэтин саптаран кэбиһэргэ сылтах булаһатыыра. Онуоха киниэхэ Дарбааһап кынат буолара. Дарбааһап даҕаны Дьөгүөссэ бачыыма туругурарын өлөрдүү абааһы көрөрө, киниэхэ ордук санааһын, атын киһи ситиһиилэринэн сөбүлээбэт буолуу кыдьыга күүстээҕэ. Ол иһин Дьөгүөссэни сирэйигэр уу иһэ-иһэ хайгыы-хайгыы истибэтигэр түктэритин туойара. Кини ымсыы ордугуру ордугурҕамсах этэ. Хоһуун дьон үчүгэй үлэлээх буолалларын таҥнары таптайар ыарыылааҕа. Киэһэрэн хүрбэ үһүс. Киэһэрэн эрэрэ тыал ыраастык суйдаабыт, быстахтык түһэн ааспыт самыыр суйбут күөх халлааныгар күн чэмэлийэ тыган күөгэйэ күлүмнүү турара. Бу күннэргэ бэйэтин биригээдэтин наадатынан Дьөгүөссэ сопхуос киин бөһүөлэгэр Кубалаахха баара. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин боппуруоһугар парком мунньаҕа буолбута. Дьөгүөссэ парком мунньаҕар бэйэтин биригээдэтин үлэтин уонна сылгыларын туруктарын туһунан кэпсээбитэ. Артур эмиэ баара, кини бэрт элбэҕи куолулаабыта сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ уонна кыстыгы көрсүһүүгэ паркомҥа сопхуос дирекциятыгар соҥнонон тахсыбыта. Мунньах кэнниттэн Дьөгүөссэ уонна Ньургустаана аргыстаһан кэпсэтэ-кэпсэтэ дьиэлэригэр баран иһэллэрэ. Ээ, арба даҕаны куоракка бара сылдьаҥҥын Сардаананы көрүстүҥ ини, Ньургустаана Дьөгүөссэттэн ыйытта. Суох, диэтэ Дьөгүөссэ хайда эрэ курус соҕустук. Тоҕо? Мин ийэн өссө Сардаананы көрсөөрү куораттаатаҕа дии санаабытым. Аны кэлэн туох иһин? Эһи кыдьык да истигит дуо? Ньургустаана соччо итэҕэйбэтэхтик ыйытта. Бэйэтэ да өйдөнүллэр дии. Мин тоҕо эрэ итэҕэйбэппин. Ити гынан баран Ньургустаана биир дьиксинэрдээҕэ. Ол Сардаана экзамен туттара киирэн баран төннөн тахсыбатаҕа, уһаабыта, тугу даҕаны биллэрбэт, суруйбат этэ. Ону ахтыбытыгар Дьөгүөссэ тута хардарбыта. Ол барыта Артур оҥоруута, сотору сыбаайбалара буолар үһү. Сардаана Артурдуун дуо? Мин букатын да истэрикпин ким эттэ? Ньургустаана соһуйа өмүрэ түстэ. Оччотугар мин Сардаанаҕа сурук суруйуом, тугун-ханныгын чуолкайын билиэххэ наада. Ньургустаана баһаалыста суруйума, кэбис. Тоҕо? Эн ону миэхэ Сардааналыын буолбут түбэлтэ кэнниттэн этэн, этэн тураҕын. Бай ол туо диэбитим эбитэ буолла, Ньургустаана өйдүү сатыыр. Умнубут буоллаххына ол аата. Тохтоо, тохтоо өйдөөтүм, Ньургустаана ытыстарын тыастаахтык охсунаат үөрэн мичилийэ түһэр. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин ыйытыһардыы уун-утары истиҥник мичилиһэ харахтарынан эрэ сылаастык кэпсэтиһэ турдулар. Умна аһыспыккын бэйэн өйдөөбүккүттэн мин үөрэбин, Дьөгүөссэ Ньургустаана илиитин ыга тутта. Тапталы киһи булбат, таптал бэйэтэ булар. Таптал хараҕа да суох буоллар, бэрт сытыытык таба көрөөхтүүр. Таптал эрэ тапталтан эрэйдэниини, ыалдьыыны эмтиир кыахтаах Ньургустаана Дьөгүөссэҕэ истиҥник мичээрдиир. Иккиэн саҥата суох утарыта көрсөллөр. Сырдык кыымнаах хара харахтар үөрүүлээхтик чаҕылыһаллар. Дьөгүөссэ Ньургустаананы тоҥолоҕуттан ылла, кинилэр бөһүөлэк уулуссатын устун кэпсэтэ-кэпсэтэ оргууй хаамыстылар. Кинилэри остуолба лаампалара сандаара тыган сырдатан истилэр. 24 төрдүс Киэһэрэн күн мастар мутуктарыгар сандаарыччы тыган турара, чыычаахтар киэһээҥҥи ырыалара кэрэтик эймэнэрэ, Лөгүөнтэй хара тураҕас атын сэргэҕэ баайбыта, доҕолоҥноон хааман өттүгүн тутта-тутта олорор дьиэтигэр киирэн кымыс ыймахтаата уонна эргиллэн иһэн өттүгүн хам туттубута айыы-айа диэн саҥа аллайбыта. Доҕолоҥнуу былаастаан хааман ороҥҥо тиийэн олорбута. Кини илистибит, ыарыыламмыт көрүҥнээҕэ бүгүн сылгыларын көрө бара сылдьан солко буулуур уонна кугас элэмэс атыырдар үөрдэрэ холбоһон хаалан үөрдэрин былдьаан охсуһуу бөҕө буола турар мучумааныгар түбэспитэ. Атыырдар үөрдэрин араартыы сырыттаҕына солко буулуур атыыр кистээн өрө барылыы-барылыы эккирэтэн сүүрэн бурҕачыйан кэлбитэ онуоха кини сүүрдүн ойутан иһэр ата эмискэ туора ыстаныытыгар охтон хаппыт сиргэ илдьи бырахтарбыта чуут сүнньүн тоһо таһыспыта. Билигин кини өттүгэ уонна ойоҕоһо ыалдьара. Сарсын бэйи Улаанчыгы кытары охсуһуннаран солко буулууру саарытын астаран кэһэтэрим буолуо диэн саана олорбута. Ити кэмҥэ доҕорун Дөрүскэ аат кымньыытын туппутунан көтөн түстэ. Олоппоһу ылан олоро түһээт, кымыс истэ, уоһун туора-маары хотунна уонна Лөгүөнтэйгэ хараҕынан кылап гына имнэнээт, сонуннаахпын диэн уоһун ыматта. Үөрүүлээх дуу? Таняны көрүстүм. Өндөрүскэ хайда эрэ ураты суолталаахтык эттэ. Таня кыыс кинилэри кытта онус кылааһы бииргэ бүтэрбитэ. Сопхуоска хонуу үлэтигэр от хомууругар сылдьара. Бэтэрээнин аҕай сонун эбит, Лөгүөнтү соччо ахсарбата. Таня иҥэ дьэдьэн курдук тэп-тэтэркэй, Өндөрүүскэ куолаһын уларытан хаадьылыырдык туттубута. Эйигин көрөөт дуу? Миигиттэн буолуо дуо? Оччоҕо туохтан? Кинилэр иккиэ буолан баарылаһан сылдьаллар ээ. Хайаларын кытта ханна сылдьарын көрүстүҥ? Лөгүөнтэ уларыйа түстэ. Хайа, бэтэринэн аҕай эбит диэн баран тоҕо өрө мэҥийдин? Кэпсиэ, Таня ол кимниин сылдьарый? Атаспын настроениеҕын алдьатыахпын баҕарбаппын. Онто да суох санаам түһэн кэлэн олоробун. Ол туохтан? Солко буулуур аппын сиргэннэрэн илдьи бырахтардым, өттүгүм ойоҕоһум ыалдьар. Өндөрүскэ доҕорун аһан истибитэ уонна эппитэ, Таня бараахтаах толоонугар дьүөгэ кыргыттарынаан от мунньа сылдьар. Ону баран Лөгөнтөй улаҕа хайыста. Барыта эйигин үөрдээри, Таня эйиэхэ эҕэрдэ ыытта, сотору манна кэлэ сылдьыах буолар. Баһыыба. Уйбаанчык киирэн кэллэ уруккута буолбатах, хайда эрэ дьэбин уоһуйбут, кыыһырбыт курдук. Өндөрүүскэ туох буолбут буоллаай диэн ытырыктата санаата. Сылгыларгыт хайдах сылдьаллара Уйбаанчык тоҕо эрэ тута ыйытта. Миэннэрэ бары этэҥҥэ сылдьаллар диэтэ Өндөрүүскэ Лөгөнтөй саҥата суох олордо. Лөгөнтөй эн кэрэхтээх алааска сылдьар хоҥор атыырыҥ үөрүгэр таарыйдыҥ дуо? Этэҥҥэлэр диэн Лөгөнтөй сылдьыбытын сылдьыбатаҕын эппэккэ олорон үрдүттэн баххыннарда. Сылгыларыҥ бары бааллар дуо? Баба бааллар, Лөгөнтөй ыгылыйбычча түбэһиэх саҥарбытын кулгааҕар истэн хаалла. Тоҕо сымыйалыыгын Уйбаанчык хааһын түрдэһиннэрэн сүүһүн аннынан көрдө. Бырастыы гын ити мин, Лөгөнтөй муоммах буолла. Өндөрүүскэ эмиэ туох буоллаай диэн дьиктиргии санаата. Бэйэм сылгыларбын кэрийэн баран мин кэрэхтээҕинэн таарыйан кэллим. 79 нүөмэрдээх саһыл кэрэ биэ суох. Аанньатыгар үөрүүттэн оҕолуун быстыбатаҕа чахчы. Эн көрүүҥ куһаҕаныттан бу саас биир кулун өлөн турар. Ону эдэр киһи диэн бырастыы гыныллыбыта. Уйбаанчык ити аата туох эмэ куһаҕан түбэлтэ тахсыбыт буоллаҕына аны бырастыы гыныллыбат диэн сэрэтэн этэн эрэрдии. Бу түүн Лөгөнтөй утуйбата, биэ сүппүтүн санаан кэллэҕинэ уута көтөн хаалар. Бэҕэһээ киэһэ ыалдьан уонна биэ сүппүтүн истэн санааҕа түһэн аанньа аһаабатаҕа, эрдэттэн сыппыта. Сарсыарданан букатын хойут кэмниэ кэнэҕэс дьэ саҥардыы утуйан эрдэҕинэ туруу буолбута. Хайыай төһө да утуйуон баҕарбытын иннигэр доҕотторо турбуттарын кэннэ сытыа баара дуо, турдаҕа дии. Дьөгүөссэ, Уйбаанчык, Бэтэринээр Өндөрүүскэ, Лөгөнтөй уонна Мэхээс буоланнар бары сүппүт биэни көрдүү барбыттара. Кинилэр атыыр үөрэ сылдьыбыт сиринэн тараахтаан көрдөөннөр сылбахтыы охтубут адаар мастаах куруҥ тыа дүөдэтин саҕатыгар биэ маска атыллан баран кыайан хаампат буолан турарын булбуттара. Бэтэринээр биэни холун иһинэн атыллыбытын көрбүтэ, ыраастаабыта, эмтээбитэ. Кини мас дириҥник киирбит, сүһүрбүт Атыллыбыта хас да хоммут, тутатына эбитэ буоллар өрүһүллүө этэ, өлүүһү диэбитэ. Кырдьык биэ уһаабатах икки хонон баран өлбүтэ. Кулунун Дьаана илиититтэн илииттэн аһатыыга ылбыта. Өлүү болдьохтоох бу кэмҥэ Туруйалаахха Дарбааһап тиийэн кэлбитэ. Кини Лөгөнтөй сылгыларыттан кэлбитин көрө сылдьан дьиэ күлүгэр ыҥыран ылбыта уонна табахтыы-табахтыы саҥаран сыыбырҕаабыта. Ити Уйбаанчык оҕонньор иһэ истээх кырдьаҕас биэ оһоллонон өлбүтүн эйигин үчүгэй аҕайдык ийэн иҥиирин курдук эрийэрэ буолуо. Куһаҕана биэ оһолломмутун бэйэм көрбөтөҕүм буолар. Бу саас биир кулуну соноҕос атыыр тутан өлөрбүтэ. Ол эмиэ мин кэмигэр көрбөтөҕүм курдук ааҕыллыбыта. Лөгөнтө санааҕа түспүт куолаһынан хоруйдаата. Чэ ол Уйбаанчык ону барытын ситиигэ тиһиэҕэ, биэ төлөбүрүгэр түспүккүн, ол өссө кыра. Бэйэ, сирэй эбээһинэгэр эппиэтэ суох, дьалаҕай быһыы диэтэхтэринэ, сопхуос үрдүнэн кэһэлтэ оҥорон эйигин сууттатыахтарын да сөп. Боруода, сыаналаах төрүүр-ууһуур ийэ биэ өлүүтэ манан дьыала буолбатах. Эппиэттиир киһиэхэ улахан буруй, билигин итинниккэ наһаа кытаатан тураллар, Дарбааһап тылыгар олордон уолу куттуу салытыннара турда. Туох да диэн куотунуохпун булбаппын Лөгөнтөй үөһэ тыынан эрэ кэбиһэр. Эһиги үлэлиэххит, сурумугу көрүөххүт, оттон аата-суола наставникка Уйбаанчыкка буолуо, оннугу норуот муударай өһүн хоһооно тиитин охтороро охторторон баран тииҥин итигэстиир диэн ааттыыр. Эһиги үлэҕитинэн, эһиги үтүөҕүтүнэн Уйбаанчык орден ылыаҕа, Дарбааһа билиэтэргэ дылы тарбаҕын төбөтүттэн ылан баран хонноҕун анныгар киирэрдии улам лаппыйан кимэн киирэн иһэр. Уолчааным, өйдүө, санаан көр, кыһын кэлиэ, онно баар буолуо, иэдээн, бэйэҥ тоҥоруҥ-хатарыҥ, үрдүнэн аны сылгы өлүүтэ-сүтүүтэ баар буолуо, буруйгар буруй эбиллиэ. Лөгөнтөйгө араас санаалар киирэллэр. Тиитин охторторон баран тииҥин итигэстиир. Билигин мин хайдах буолабын, тугу гыныахха, хайдах буолуохха. Туох баарый буруйуҥ халыҥыы илигинэ мантан баран хаал, Лөгөнтөй кулгааҕар Дарбааһап сибигинэйдэ. Мин тылбын иһит, итэҕэй диирдии көрүтэлээтэ. Мантан күрээн дуо? Лөгөнтөй соһуйа иһиттэ. Сылгыны өлөрдүм, буруйдаахпын сатаан үлэлиэ суохпун диэн аккаастанан үҥкүрүйэн кэбисэ. Тутар күүстэрин үлэлэтэр бырааптара суох Дарбааһап ытыһын нэлэҥнэтэр. Итини тутатына сибилигин сылааһыгар киирсиэххэ наада, эн куттаныма, барабын дииргэр төрүөт баар. Лөгөнтөй саҥата суох Дарбааһап этиитин араастаан эргитэ саныы турда. Ити бириэмэҕэ Өндөрүүскэ уонна Мэхээс кэлэннэр мэһэйдээн кэбистилэр. Дарбааһап уонна Лөгөнтөй кэпсэтиилэрэ быстан хаалла. Лөгөнтөй киэһэ утуйаары сытта, кини барарын санаатаҕына кулгааҕар кимнээх эрэ саҥалара иһиллэргэ дылы «Мин барабын, атын куолас, бачча үлэлээн эриһэн баран дуо? Буруйу оҥордум, аны атын буруйу эбии оҥороору дуо? Эмиэ атын куолас. Саарбах санааны ылыммыккын, доҕотторуҥ хоргутуохтарын, наставник Уйбаанчык хом саныаҕа. Оччоҕо хайдах буолабын? Атын куолас. Барыма, барыма, Дарбааһап тылын истимэ. Суох, мин буккулуннум, хараары иирдим, хайыыбыный? Атын куолас. Биһигини иһит, доҕотторгун, доҕотторгуттан куотума. Кини эрдэ уһуктубута дэлби тириппит сирэйиттэн көлөһүн балаһын аллыбыт этэ доҕотторо Өндөрүүскэ уонна Мэхээс нус-бааччы утуйа сыталлара. Лөгөнтөй сотторунан көлөһүнүн соттубута кини санаатыгар Дарбааһап тыллара киирэ тураллар. Кыһын кэлиэ ээ, онно баар буолуо биир иэдээн. Сылгы өлүүтэ, сүтүүтэ, буруйгар буруй эбиллиэ санаа эрэ Туох баарый, буруйуҥ халыҥын халыҥыы илигинэ мантан баран хаал. Кырдьык даҕаны мантан баран хаалымна бардахпына миигин тугу гыныахтарай? Кини оргууй тыаһа-ууһа суох таҥныбыта, ордук таҥаһын үрүкзээгэр уктубута, пиджагын киэпкэтин кэппитэ, үрүкзээгин көхсүгэр сүгэн илиитигэр халтын плащ сонун туппута, хостон атаҕын төбөтүнэн үктэнэн тахсан барбыта. Эрдэ этэ күн саҥа кытара кыыһан тахсан эрэрэ. Кини Кубалаах бөһүөлэгэр барар суол устун хааман дьулугуруйан сыһыы саҕатыгар киирбитэ. Күөл таһыгар сылгыһыттар миинэр аттары мэччийэ сылдьаллар. Кини хара тураҕас ата иччитин билэн кистээн, дырылатан иҥэрсийэн ылла. Уол таптыыр миинэр миҥэтин харааста көрдө. Моонньо түөһэ өрөҕөтө туртайан көстөр, оттон сиһин, самыытын, буутун өттүгүн таһаатынан чуоҕурданар үрүҥ түү булкаастааҕа. Бодьорхой, хонор Хоҥор аалыктаах, бороҥ түүлээх ат киэнэ чулуута төбөтүн өрө хантатан, «Эн ити ханна бардыҥ?» диэбиттии олоотуу турара. Лөгөнтөй атын эмиэ төхтөрүйэн көрдө, ата кини диэки кэлээри биирдэ иккитэ атыллаталаата. Уол ата барахсан көрөн Ата барахсаны көрөн хараҕа уулана чигэбис барыахха куотуохха диэн иннин диэки түһүнэн кэбистэ. Доҕотторо Өндөрүүскэ уонна Мэхээс сарсыарда тураат Лөгүөнтэй онно кураанаҕын таҥаһа рюкзага суоҕун таһырдьа ханна да көстүбэтин итиэннэ миинэр ата сыһыыга сылдьарын көрөннөр Дьөгүөссэҕэ уонна Уйбаанчыкка тыллаабыттара тута сүпсүлгэн бөҕө буола түспүтэ. Тыый, бу үлүгэри мэник-тэник оҕо атах балай бардаҕа аны эҥин-дьүһүн буолан хаалыа дьаанай манна. Биллэн турар дьиэтигэр дьонугар Кубалаахха күрээтэҕэ бука. Биһиги уһуктуохпут туруохпут эрэ иннинэ сарсыарда бардаҕа ыраата илигэ буолуо ситэ баттаан ылыахха Өндөрүүскэ эн бии атынан эккирэтиэх диэтэ Уйбаанчык. Суһаллык аһаат аттарын тутан аҕалан ыҥырдаан бараары турдахтарына Дьаана кэлэн эттэ: «Хайа Лөгүөнтэгитин ситтэххитинэ мээнэ ыгыман түүрүмэҥ, оҕо буоллаҕа дии ааттаһан өйдөтөн тылгытыгар киллэрэн аҕалыҥ. Хайдах кини баран хаалыа эбитэй, тугу даҕаны саҥарбат этэ эбээт» диэтэ Өндөрүүскэ доҕорун туһугар улаханнык долгуйбут быһыынан. Кини түүн сытан Утуйа сытан эргичиҥниирэ, ынчыктыыра тугу эрэ киһи быһааран истибэттик ботугуруура, аҕыйах саҥалаах Мэхээс Үндүрүскэ аттыгар таллаллан туран саҥарда: «Чэ, ол биэ өлбүтэ киниэхэ сүрэх-быар ыарыыта буолан муҥнаабытын оҕо киһи оҕотуга баһыйан тулуйумуна күрээтэҕэ кытаатыҥ, ситэҥҥит аҕала сатааҥ» дии-дии Дьиана быһа сүбэлии-амалыы сырытта. Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ түргэн сэлиинэн айан суолунан дибидитэн истилэр. Бу кэмҥэ Лөгөнтөй биир көстөн ордугу барбыта кини түргэнник хаамар уонна эккирэтиэхтэрэ диэн сэрэйэри бэрт сэрэхтик иһэрэ, сотору-сотору кэннин хайаан көрөрө, иһиллиирэ, суолу ойоҕоһунан кырыһынан хаамара, буорга үктэммит суолун көрдөрүөн баҕарбата. Үрэх тоҕойо сыһыыны ааһан уҥуоргу өттүгэр тахсан үрдүк талахтаах, ыарҕалаах ньирээйи титириктэр титириктээх сиргэ тохтоон сынньана турда. Арай ол туран көрө түспүт икки аттаах киһи түргэн сэлиинэн көтүтэн иһэллэр. Кини тэйиччи да буоллар Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ иһэллэрин билбитэ. Суолтан туора ыстаммыта, иһирик ойуур быыһыгар саспыта. Аттар туйахтарын тыаһа тибигирэйэн иһиллибитигэр бэркэ сэрэнэн өндөйөн көрбүтэ. Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ мастар быыстарынан элэгэлдьиһэн аастылар. Ити аата индибин быстылар. Кинилэр Кубалаах бөһүөлэгэр диэри тиийэ бараллара буолуо. Дьоммот тиийиэхтэрэ, айдаан бөҕөнү тардыахтара. Түрүлүөн бөҕөнү түһэриэхтэрэ, миигин дьиэбэр тиийдэхпинэ сонно тута быһаччы быччаччы тутан ылыахтара, дьыала табыллыбата. Ол эрээри кини хайыр да сирэ суоҕа, иннин эрэ диэки дьүк түстэҕинэ сатанара. Бу истэҕинэ киниэхэ эмиэ араас санаалар кииртэлээн бардылар. Оттон Кубалаахха дьиэбэр барбакка кинилэргэ сэмэҕэ-суҥхаҕа түбэһиэхтээҕэр бардым да ситтэрбэттик баран хаалыахха. Кини соторутааҕыта хамнаһын аахсан ойбото харчыны ылбыта, айаныгар да онуоха-маныаха диэри туттарыгар да үптээҕэ, онтугатын эрэнэ саныыр. Лөгөнтөй уһуннук хаамта балай эмэ сири барбахтаата быһыылаах. Ити кэмҥэ Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ дьиэлэриттэн отуттан тахса километрдаах сиргэ буор быһыты оҥоро сылдьар бульдозеристары көрсүбүттэрэ Лөгөнтөйү дьүһүннээн бодолоон сураҕаласпыттарыгар анарааҥҥылар оннук киһи кэлэн ааһа илик диэбиттэрэ. Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ мунаарбыттара кэл Кэлбит эбит буоллаҕына маны быһа ааспат көстүөхтээх, биллиэхтээх этэ. Ити аата кини бу диэки кэлбэтэх эбит. Баҕар кини барбыт күрээбит дэтэн биһигини соһутаары куттаары оҕо оҕото өтөн дьиэбит таһынааҕы тыаҕа сыппыта буолуо. Ону биһиги кураанахха эккирэтэн сылдьабыт быһыылаах дуу. Хайыах баҕайыный дэһэн, мунааран баран дьиэлэригэр төнүннүлэр. Лөгөнтөй тохтоон саһа сылдьыбыт сириттэн балай эмэ өр барбахтаан үрэх тумулун быһа түһэр суолунан сыыры өрө дабайан тахсан уҥуоргу сыһыыны өҥөйө көрүүтүгэр Уйбаанчык уонна Өндөрүүскэ сыыры өрө дабайан киниэхэ бу уун утары иһэллэр эбит. Лөгөнтөй төҥкөйөн ньыхайан тыаны былдьаста, хараҥа ойуур иһигэр саһан хаалла. Кинилэр кэлэн аастылар. Лөгөнтөй сэрэнэ-сэрэнэ саспыт сириттэн оронон турда. Эмиэ иннин диэки суол устун баран иһэр. Өр хааман били Уйбаанчыктаах көрсүбүт суолу оҥорор сылдьар бульдозеристарга үлэлээн тиҥинии-таҥыныы буору өрө силэйэ сылдьалларын көрдө. Ити дьоҥҥо биллэр-көстөр табыллыбат Уйбаанчыктаах кинилэргэ миигин хайаан даҕаны эппит буолуохтаахтар диэн сэрэҕэдийэн Лөгөнтөй тыанан эргийэн биллибэккэ ааста. Күнүс Уйбаанчыктаах бары мустан тыаны тахсан кэрийдилэр ыҥыран ыһыытыы-хаһыытыы сатаатылар хантан кэлэн Лөгөнтөй биллиэй суох буоллаҕа дии. Сарсыныгар Дьөгүөссэ уол сүппүтүн тыллыы киин бөһүөлэккэ Кубалаахха барда. Аара буор быһыыта оҥорор мелиоратордарга сылдьан сураҕаласта оннук уолу көрбөтөхпүт диэн буолла. Онтон бу сааскыттан үлэлии үлэлиир геодезическай экспедиция дьоно олорор базаларыгар таарыйда. Ким да суоҕа, балааккаларын онно кураанаҕынан көрөн сытара, кутааларын онно сылааһа, кинилэр бэҕэһээ киэһэ дуу, бу сарсыарда дуу барбыт быһыылаахтара. Дьөгүөссэ сопхуос киин бөһүөлэгэр кэлэн төрөппүттэригэр Лөгөнтөй бэҕэһээ түүн күрээн хаалбытын биллэрбитэ. Уол дьоно куттаныы бөҕө буолла, кэлбитэ буоллар ханна барыай дьиэтигэр биһиэхэ кэлиэтэ, куһаҕан буоллаҕа дуу дэһиспиттэрэ. Сопхуос директора Доргуев уонна партком секретара Сандарова ханна наадалаах сирдэргэ милицияҕа тиийэ биллэрбиттэр уонна миэстэтигэр сылгы баазатыгар тыаҕа ууга көрдөөһүн оҥорорго дьаһал ылыммыттара. Туохтан уол күрүөхтээх сылтаан Дьөгүөссэттэн ыйыппыттар, ону кини туох түбэлтэ тахсыбытын кырдьыгынан эппитэ итиэннэ өлбүт биэ туһугар Лөгүөнтэй ыгыы куттааһын буолбатаҕын кэпсээбитэ. Ити сурах тута бүтүн Кубалаах бөһүөлэгин ыалын тилийэ көппүтэ, эбэн-сабан, холбоон-салҕаан кэпсээн тарҕаммыта. Ону ордук биллибэтинэн-көстүбэтинэн дарбааһын күөртүүрэ Артур буоллаҕына кинилэр оннук буолуохтаахтар. Онно уруу-хаан тардыһар бүтүн дьиэ кэргэнниилэр унаараптар үлэлииллэрэ, уолу бэйэлэрэ кыыллаабыттара буолуо диэн тыл быктара быктарара. Онтон Дарбааһап буоллаҕына уолу атаҕастааннар, биэ өлбүтүнэн дэлби куттааннар кыыл ыттахтара, уол кутталыттан эҥин дьүһүн буоллаҕына да көҥүлэ унаараптары эппиэккэ тардыахха диирэ. Сорохтор уолу үлэтиттэн устарынан суукка биэрэринэн биэ атыытын биэс төгүлүн төлөттөрүнэн куттаабыттар үһү эҥин диэн араастаан эбэн-сабан кэпсээни тарҕаппыттара. Ол курдук түрүлүөн бөҕөнү түһэрэ сырыттахтарына Лүгэнтэйтэн куоракка баарбын доруобуйам үчүгэй харчыта ыытыҥ диэн төрөппүттэригэр сурук кэлбитэ. Төрөппүттэрэ дьэ уоскуйбуттара сопхуос үрдүнэн айдаан биирдэ хам барбыта. Ол бу курдук буолбута. Лөгөнтө киэһэ аара суолга геодезическэй экспедиция дьоно куоракка бараары олороллоругар түбэһэ кэлбитэ. Кинилэр массыыналарга олорсон куоракка киирбитэ уонна үөрэххэ да киирбэккэ, үлэни да булбакка халтай хаама бүтэбэһиэх сиргэ хонон сылдьыбыта. Аҕыйах да хонук устатыгар кини эрэй бөҕөнү көрбүтэ. Дарбааһап тылын итэҕэйэн бостуой даҕаны үлэбиттэн күрээбиппин диэн санаа бөҕөҕө түһэ сырыттаҕына, аҕата куоракка киирэн ирдэһэн булан тотон таһаарбыта. Лөгүөнтэй дойдутугар тахсан дьиэтигэр икки икки хоммута күн ортотун саҕана Лөгүөнтэй Дьөгүөссэ мотоциклыгар олорсон Туруйалаахха кэлбитэ. Дьөгүөссэ бэйэтин үлэлиир дьиэтигэр биригээдэ хонтуоратыгар ааспыт, онтон Лөгүөнтэй олорор хоһугар киирбитэ. Доҕотторо суохтара үлэлэригэр сылдьаллара, оттон Кини кырабаата утуйар таҥаһа кинини күүппүт, көһүппүт курдук көстөллөрө. Лөгүөнтэй маллаах үрүксээгин уурбута, плааһын киэпкэтин ыйаабыта, баттаҕын көннөрүммүтэ, хоһун иһин эргиччи көрөн ылбыта. Хайдах эрэ кини дууһатыгар кэри-куру курдуга, үлэтиттэн үлэ күрээн, киэҥ айдааны тардан улахан буруйу сааты-сууту оҥордо ээ. Ол кини ис дууһатыгар ыар сүгэһэр буола сылдьар. Лөгүөнтэй итини барытын эргитэ санаабыттыы үөһэ тыынан ылла. Ити барыта дарбааһап күтүр кигээһинин ылынан итэҕэйэн өлүүгэ, сүтүүгэ тэбиллэ сырыттым. Өйү-төйү булан баран санаатахха, Дарбааһап наһаа да куһаҕан киһи быһыылаах. Кини миигин алдьархайга киллэрэ сырытта ээ. Ити кини тугу ситиһээри миигин мантан барарга угаайылаабыта буолуой, хайаан даҕаны туора хос санаалаах буолуоҕа. Ол туох диэн итиннэ кэлэн Лөгөнтөй кыайан тобулбакка иҥнэн хаалла. Төннөн кэллэ маны туох баарый алҕаһы көннөрүнүөххэ буоллаҕа дии. Кини тэлгэһэҕэ тахсыбыта, төттөрү-таары хаамыталаабыта күн уота үөрүүлээхтик аламаҕайдык сыдьаайара салгын киһини дьэгдьитэрдии олус сибиэһэй, итиэннэ от-мас минньигэс дыргыл сытынан туолбут этэ. Тыыныахха, эҕэрийбэхтии түһүөххэ олус үчүгэйэ. Тыала суох, уу чуумпуга, туруйалаах үрэх долгуһуйбакка турар улахан күөлэ, ыраас халлаан күлүгүн түһэрэн күндээрэ-мэндээрэ оонньуура. Чаҕылхай сырдык күҥҥэ туруйалаах эбэ хотун кэрэ да буолан көстөөхтүүр, кэҥээн, нэлэһийэн, ыраатан, көҕөрө туналыйан көстөрө кэрэтиин. Хойуу намылыспыт мутуктаах үрдүк тиит мастаах тыа кэрэ бэйэлээхтик көҕөрөн-наҕаран, кэрэлээн, кэккэлээн турар. Дэриэбинэ саҥа тупсаҕай оҥоһуулаах дьиэлэрэ тутуулара дьоһун үтүөтүк чэбэрдик дьэндэһэллэр. Итини барытын Лөгүөнтэй ахтыбыт хараҕынан одууласта. Биэлэри ыыр хаһааҕа, биэлэр кулунчуктар көстөллөр, Дьонно тугу эрэ үлэлии түбүгүрэ сылдьаллар. Лөгүөнтэй Уйбаанчыктаах балаҕаннарыгар киирдэ. Дьаана дьиэтигэр буолан биэрдэ кини күнүскү аһылыгы бэлэмнии сылдьара. Оо, Лөгүөнтэй кэллэ бу үөрүүнү! Дьаана уол киирэн иһэрин көрөөт күө-дьаа буолан үөрэ түстэ. Утары бэйбэрийэн кэлэн Лөгүөнтэйи кууһан ылла, таптаан баттаҕыттан имэрийэ турда. Үлэҕэр, доҕотторгор кэлбитиҥ үчүгэй дьэ маладьыас. Барытын биһиги билэн истэн олоробут, санааҕын букатын түһэримэ, кыратык оҕотук Оҕотуйан ыллааҥ дии, уруккун курдук үлэлээбитинэн бардааҥ дии. Чэ, тукаамити остуолга олорунан кэбис, билигин аһыахпыт. Ити курдук Дьаана Лөгөнтөй үөрэ-көтө, уолу санаатын көтөҕөн көрүстэ. Дьаана эйэҕэстик үөрэ-көтө көрсүбүтүттэн уол кыбыста санааҕа, онооҕо ыллара сылдьара кэм да арыый намыраата. Киэһэ Өндөрүүскэ Мэхээс Уйбаанчык кэлбиттэр. Ити бириэмэҕэ Лөгөнтөй хоһугар соҕотоҕун олорон доҕотторун көрө-харайа сылдьыбыт сылгыларын эрэ туһунан саныыра, тугу даҕаны гыныан булбакка хоһун иһигэр быһа тура олоро сылдьыбыта Өндөрүүскэ уонна Мэхээс чиҥ-чиҥник үктээн тигинэһэн киирэн кэллилэр Лөгүөнтэйи көрөөт аймана түстүлэр оо күрүөйэх билигин биһи эйиэхэ тос мааскын биэриэхпит ээххин ититиэхпит ийэҥ аҕаҥ ырыатын ыллаттар ыллатарбыт буолуо. Өндөрүүскэ уонна Мэхээс икки Лөгүөнтэй үрдүгэр саба түстүлэр, ороҥҥо хам баттаатылар итиэннэ уолу кычыгылатан хаадьылаан күллэрэн бардылар. Лөгүөнтэй мөхсө сатыы төлө мөҕөөрү гынар, ону икки уол кинини киһилиэхтэрэ баара дуо, хам баттаан сытыаран кычыгылатан күллэрэн хара накааһын көрдөрөн бардылар. Тохтоон, ааттаһабын, тыыным хайтараар гынна, тохтооҥ диибин. Лөгүөнтэй тыын быһаҕаһынан тыынан өрө бөтүөхтээтэ. Кырдьык даҕаны ыксаабыт ыгыллыбыт саҥа иһилиннэ. Хайа күрүүр үчүгэй эбит дуо? Аны атах балай барыаҥ дуо? Оо, тыыным быарым барыта ыгылынна. Сэниэм иһэннэ истэҕит дуо? Тохтооҥ, Лөгүөнтэй туох баар күүнэн мөхсөн өрө кулаачыктанна. Уолаттар хаадьылыылларын тохтоттулар, Лөгүөнтэй аттыгар күлэ-сала олордулар. Һуу, уҥара астыгыт дии Лөгүөнтэй улахан улаханнык тыынан ылла. Балаҕаҥҥа Лөгүөнтэй Уйбаанчык эйэҕэстик көрүстэ. Хайа доҕор, дэлби дьүдэйбиккин дии. Кини Лөгүөнтэйи эргим-ургум тутта. Аанньа буолууһу үһү дуо, ол кый бырах сылдьан дьүдэйэн дьүдэйии диэн кыра уол ахсааҥҥа ылыллыбат. Хата бэйэтэ биһиэхэ этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ күндү, үөрүүлээх, Дьаана аһынар уонна көмүскэһэр быһыынан эттэ. Оҕонньор эн сэмэлээн суҥхалаан бараайаҥый диэн сэрэтэрдии кынчарыйан көрөн кэбистэ. Уйбаанчык бэйэтэ даҕаны барытын өйдүүрэ, кини сытыары сымнаҕас соҕустук эттэ. Лөгүөнтэй кэлбитиҥ үчүгэй, ол эрээри биири өйдөһө, таҥаһы саҥатыттан харыстыыр куолу. Бу судургу гынан баран таайтарыылаах муударай этии этэ. Ити аата эн чиэскин эрдэттэн харыстаа диэтэ дии. Лөгүөнтэй үлэтиттэн күрээбитэ, сүтэ сылдьыбыта бүтүн сопхуос комсомольскай тэрилтэтигэр улахан табыгаһа суох быһыы-майгы этэ. Сопхуостааҕы комсомол комитетын секретаря Туораахаба комсомольскай комитет дьүүлүгэр туруорбута. Ол дьүүллээһин киэһэ буолбута туох барыта күлүгүрэн барыаран көстөрө барыта Лөгүөнтэй санаатын сүрүн кутун баттыыра. Туораахаба Лөгүөнтэй үлэтиттэн күүс өттүнэн күрээбитин сүтэ сылдьыытын туһунан сиһилии ыспыраапка оҥорон кэпсээтэ итиэннэ дьүүллэнээччиттэн быһаарыы көрдөөтө. Лөгүөнтэй быһаарыы биэрээри турда да букатын бөтө бэрдэрэн туох диэн быһаарыан булбат илиитин тарбахтарын мускуйар, кини кулгааҕар ким эрэ сибигинэйэр. Алҕаскын билин, көннөрүнэбин диэн көрдөс тылгын биэр. Лөгүөнтэй санаатыгар кыдьыктаан улахан алҕаһы туора быһыыны оҥорбута. Комсомолец аатын түһэн биэрбитэ. Ол иһин бу бүгүн комсомольскай комитекка дьүүллэнии киниэхэ олус кыбыстыылааҕа, ыарахана. Лөгүөнтэй мух-мах соҕус быһаарыы биэрбитэ комитет чилиэннэрэ харысхала суох кытаанахтык саҥарбыттара, сорохтор комсомолтан таһаарарга тиийэ туруорбуттара. Дьүүллэһии түмүгэр Лөгөнтөй буруйун билиммитинэн көрдөспүтүнэн урукку үлэтигэр төннөн үлэлиэх буолбутунан комсомолугар кытаанах быыгабарынан хаалбыта. Сарсыҥҥа Лөгөнтөй атын миинэн сылгыларын көрө билэ барбыта. Бу күнтэн ыла туох да буолбатаҕын курдук сотору кэминэн барытын умна охсубута, кинини үлэ умсулҕаннаах эйгэтэ бэйэтин үөһүгэр тардан ылбыта. 25. Былыттаах күн турара, халлаан күһүҥҥү курдук силбиктээх этэ сииктээх тыал самыыр түһэри, түһэрин олоон, тиит мастар чыпчаалларын эрийэн куугуната хамсатар. Уйбаанчык үгэһинэн сылгыларын көрө, сайылыктарынан, алаастарынан сылдьан баран эдэр сылгыһыттар Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй, Мэхээс баалларына Дьөгүөссэҕэ эттэ: «Сайыҥҥы кэм баранан күһүҥҥү быһыы-майгы буолан истэҕин аайы хайдах эрэ улам дьиксинэр буолан эрэбин. Ол туохтан Дьөгүөссэ сэҥээрэ иһиттэ. Халлаан син ардыыр курдук гынан баран тымныыта бэрт, сирин аанньа сылыппат, бука ол да иһин буолуо, мэччирэҥнэр оттоммут ходуһалар аанньа кэнчээрилэммэтилэр. Сайыҥҥы өттүгэр туругун аанньа көннөрүммэтэх сылгы мантан күһүн дьэ сыа үүннэриниэ, дьылы толору бэлэмнээх көрсүө дииргэ ыараата. Ону таһынан кэнчээритэ суох дьылга Сылгы хаһыыта эмиэ ыарыыр, уустугурар. Наставник кэлээри турар кыһын күчүмэҕэйдээх буолан эрдэттэн билгэлии олордо. Эдэр уолаттар итини бэрт сонуннук иһиттилэр. Кинилэр сылгыны көрүүгэ бу аан маҥнайгы сайыннары наставниктара хайдах этэринэн үөрэтэринэн сылдьаллар, эриһэн-буруһан сылгыһыт буолууну билэн-көрөн Бу эриирдээх үлэ аһыытын-ньулуунун амсайан иһэллэр. Билиҥҥитэ кинилэр үлэлэригэр сириллэ, сэмэлэнэ иликтэр Уйбаанчык Лоппааччы астык сүбэтэ, амата бэйэтэ батыһыннара сылдьан тугу хайдах оҥоруохтаахтарын ыйан көрдөрөн биэрэрэ барыта үчүгэйэ. Оттон Уйбаанчы бүгүҥҥү этиитэ уолаттарга кыайан өйдөммөт, уустук кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар саҥа страницаны арыйбыта. Улахан сэрэхтээх дьыл буолууһу дии, Дьөгүөссэ сөбүлэһэр быһыынан эттэ. Мин чахчы-бааччы ытырыктатабын, Уйбаанчык бэйэтин этиитин өссө төгүл бигэргэттэ. Онон тугу дьаһаныахпытын сөбүй, Дьөгүөссэ ыйытар. Эрдэттэн бэлэмнэниэххэ, оҥостуохха, сопхуос салалтатын кытта кыстыгы быһаарсыахха наада. Уйбаанчык уопсай тылынан эппитэ гынан баран Дьөгүөссэ бэркэ өйдөөбүтэ. Кини ким эрдэттэн оҥостубут инники өтө көрөн тэриммит үлэлииригэр кырдьык да кыахтаах буолуохтаах дии санаабыта. Аҕам сөпкө дьиксинэр. Кини били була сатаан буолбакка үөскээбит күнү-дьылы таба сылыктаан, кэлээри турар кыстыгы эрдэттэн толору бэлэмнээхтик көрсөргө сүбэлиир диэн биһирээбитэ. Бу күнтэн ыла Дьөгүөссэ кэлэн иһэр кыстыгы хайдах-туох көрсөр унньуктаах уһун хабараан тымныылаах кыһыны туоруур толкуйугар ылларбыта, кыстык тэрээһинигэр туох наада буоларын былааннаан салалтаҕа туруорсарга быһаарыммыта. Күһүн буолан от-мас хагдарыйан, түүнүн тоҥорон, күнүһүн тыалыран, кыһыҥҥы кыстык кэлэн иһэрэ биллэн барбыта. Дьөгүөссэ бу күннэргэ сопхуос салалтатын кытта сылгы кыстыгын, аһылыгын быһаарса сылдьара. Хайа доҕоор, Дьөгүөссэ, бэйэҥ бэйэҕинэн туох тылын тылластыҥ, эмиэ тугуҥ отой өссө фурааһай, үрэх сылгыта өссө буолан баран туруйалаах сылгыта атаҕынан хаһан да сыл тахсыа туох иһин Халыма Дьааҥы Мэҥэдьэс сылгыларын удьуордара сахаталыы сылгыларын сылгылара аатырбыттара диэтэ үргэммитинэн анды курдук кытарбыт сирэйдээх кылгас моойдоох сопхуос главнай зоотехника Петр Таскин. Сылгы хайдах курдук эрэйдээхтик иитиллэрин билбэт бэйэтэ үлэлээн көрбөтөх киһи арай ити курдук тыллаһыан сөп Дьөгүөссэ утары хардарда. Ол хайдах? Эн сылгыларгын мин толоон сылгытын курдук көрөбүн. Туруйалаах үрэҕэ бүтүннүү толоон ээ, Петр тааскыны маҥныы олордо. Толоонун иһин хабараан тымныылаах уһун кыһын кэлиэ ээ, сылгылар ону туоруохтарын наада, Дьөгүөссэ саҕардаары быһаарда. Кыһын даҕаны толооҥҥо хаар анныгар от дэлэй, сылгы хаһан аһыыр туйахтаах ээ, кылаабынай зоотехника эппитин кубулуппат. Саха сылгыта эмиэ киһи илиитин сылааһын эрэйэр, көрүүгэ-харайыыга хайдах наадыйбат буолуой? Ордук убаһа, тиҥэһэ, көлүүр ата, кырдьаҕас биэ, сааскы өттүгэр уулаах биэлэр итиэннэ атыырдар ханнык да үчүгэйкээн дьылга син биир эбии аһылыкка окко фуражка наадыйаллар. Толоон сылгыта толоонтон бэйэтэ булан сыл тахсыахтаах диир олох сыыһа. Эн этэргини көрөр буоллахпытына сылгы ырар, көнньүнэн өлөр уонна кулуннуур. Оҕото төрүөх аҕыйыыр суолун бэйэбитинэн оҥоробут. Дьөгүөссэ дакаастаһан элэ-была тылын эттэ. Дьөгүөссэ эн туруйалаах курдук үтүө үрэххэ олорон Сылгыга от уонна фураж көрдүүр буоллаххына маннааҕы Артур Уордаахап туруорсуутугар туох диибит? Биһиги ааҕынан, суоттанан көрбүппүт сопхуос ото фураһа, комбикорма ынах сүөһүтүгэр тиийбэт оччоҕо биһи хайыыбытый? дии кылаабынай зоотехник ытыһын нэлэҥтэн. Туох иһин биһиги боруода сылгыны идэтитэн ууһатарга ылыммыппытый? Баар кыахпыт итинник биһиэхэ төһө да төһө туонна от бэлэмнэммитэ, төһө туонна сиэмэлээхпит итиэннэ уу суолунан хас туонна комбикорм кэлбитэ барыта биллэр. Сүөһүнү сыл таһаарыахтаах былааммытыгар ааҕынан көрдөхпүтүнэ ынах сүөһү аһыы нуорматын аҥарынан, оттон сылгы нуорматын чиэппэринэн аччатан туран суоттаатахпытына биһиги сопхуоска 500 туонна от тиийбэт. Уонна кэлэн толоон сылгытыгар от фураж көрдүүгүн, Петр Таскин Дьөгүөссэни сэмэлиир диэттэ. Эн хайда өйдөөбөккүнүй, биһи биригээдэбит дьоно Туруйалаахха 400 туоннаны оттообуттара. Мин эһигиттэн фураж эрэ көрдүүбүн диэтэ Унаарап. Һоо, доҕоччуок, эһиги кырдьык элбэх оту бэлэмнээбиккитигэр улахан махтал. Биһиги ону барытын уопсай хочуолга киллэрэн турабыт. Онон эн биһиги оппут диэмэ. Ол барыта сопхуос ото, эһиги бас билбэккит, аны сыыһа бэйэҕэр эрэ ааҕаны сылдьаайаҕын. Кылаабынай зоотехник Дьөгүөссэ сылгытын кыстыгар тимир-тамыр курдук өссө сылгыһыттар бэйэлэрэ оттообут отторун бүтүннүү тутан ылар буолан таҕыста. Ити тыллар киниэхэ букатын көһүппэтэх өттүттэн иһилиннилэр Дьөгүөссэ санаатыгар кини көрөн-харайан ууһатан эрэр боруода сылгытын үөрэ үөскүөхтээҕэр чэчириэхтээҕэр өлөр-быстар дьылҕаламмыт курдук буолан көһүннэ. Абарар санаата өрө күүрэн кини Петр Таскины кытта хапсан барда. Эһиги уһун сайыны быһа сүөһү кыстыгын санаабакка былааннаах сүөһүнү иитэргэ оту фураһы бэлэмнээбэккэ тугуй даллаһан олорбуккутуй? Биһиги сылгы үлэһиттэр сылгыбытыгар оттообут оппутун бэлэми тутан ылаары дуо? Бэрт да дьаһаллаах тэрээһиннээх салайааччылар эбиккит. Биһиги бэлэмнээбит оппутун ааҕымаҥ. Ону кыайан ылыаххыт суоҕа, эрэн да итэҕэй. Кинилэр биир тылы кыайан булбатах мөккүөрдэрэ сүөһү аһылыгын балаансатын көрүү сопхуос директора Доргуйапка уонна партком секретара Сандароваҕа ырытыллыбыта эмиэ мөккүөр күөдьүйбүтэ. Саҥа этиилэр, бырайыактар үөскээннэр оройуоннааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар көрүллүбүтэ. Дьөгүөссэ халтай хаамыыга хас эмэ хонугу таах сүтэрбитэ. Кэмнээ гынаҕас бэрт үгүс элбэх кэпсэтии, ылахтаһыы, уларытыы, тэлэритии кэнниттэн туруйалаах сылгытын биригээдэтин аһылыга кэмчи да соҕус буоллар быһаарыллыбыта. От да фураж да аччатыллыбыт нуорманан 150 туонна 150 туонна оту Артур уордаах отделениета ылар буолбута. Уйбаанчык Дьөгүөссэни кытта сылгыны көрүүнү-харайыыны Күһүн эрдэттэн тэрийэргэ туруммуттара, сылгыһыт уолаттарын батыһыннара сылдьан хаһыы сирин көрөрү саҕалаабыттара. Уйбаанчык өйдөөһүнүгэр саха сылгыта кыһыннары, сайыннары айылҕа туох үчүгэй баарын барытын туһаныахтаах, сылгылары сайын күөх оттун намчытын тала сылдьан мэччитэр, кыһын үчүгэй хаһыылаах сирдэри кэритэн аһатар, саас халдьаайы итиэннэ мыраан сирдэригэр саҥа быган тахсыбыт күөҕүнэн үссэнэр, күһүн ходуһа кэнчээритин дууһата. дуоһута мэччитэр ордук диэн кини мэлдьи саныыра. Саха сылгыта Саха сирин тыйыс айылҕатын, үрүҥ хаардаах сыһыыларын, үрүйэлэрин, үрэхтэрин, сис тыаларын кэрэттэн кэрэ кэрэмэс туллуктарын туллуктара буолаллар. Кырдьаҕас үөрүйэхтээх сылгыһыт тыһы сылгытын күһүҥҥү көрүүгэ-харайыыга улахан болҕомтону болҕомтотун уурда. Туруйалаах сылгыһыттарын быйыл күһүҥҥү үлэлэрэ балаҕан ыйын саҥатыттан саҕаламмыта. Бу кэмҥэ Уйбаанчык бары атыыр үөрүн хомуйан үчүгэй кэнчээрилээх сирдэри булларбыта. Күһүн сөрүүн түһэн үөн-көйүүр аҕыйаан сылгы түргэнник уойумтуо буолааччы. Күһүн атырдьах ыйыттан саҕалаан бырдаҕа суох кэмҥэ үчүгэй мэччирэҥҥэ сылгы үксэ алтынньы саҥатыгар диэри уойар, этэ биир кэримсэ тастанар, буута түөһэ төгүрүйэр, сиһин ороҕо лаппа көстөр буолуор диэри самыытын сиһин этэ туолар. Сылгы иһэ аһары сыатыйар. Биһиги сылгыһыттар бу кэми кыһыл көмүс курдук сыаналыахтаахпыт. Хайдах да мүччү туттарбыт табыллыбат. Уйбаанчык солоҥдо кугас аты миинэн иһэн уолаттарыгар сэһэргиирэ. Кини төрдүө сылгыларын үөрэн үөрүн көрө, аттарын дьуххатык хаамтаран сыһыы саҕатынан баран иһэллэр. Сылгыһыттар уһун синньигэс күөллээх киэҥ толооҥҥо киирдилэр, манна хас да атыыр үөрэ тус-туһунан тоҕуоруһан аһыы сылдьаллар. Кинилэр атыыр үөрүгэр тиийбиттэригэр сылгылар аан маҥнай куотуох курдук биир сиргэ чөмөхтөһө түстүлэр, кинилэр олоотоон төбөлөрүн хончоччу туттан, таныыларын тартаҥнаттылар. Үгүс өттө харааран, түүтүн төбөтө кытаран көстөр эһэ тураҕас дьүһүннээх, сиргэ тиийэ намылыйбыт сиэллээх кутуруктаах модьу атахтаах бөдөҥ сундуллубут атыыр үөрүн иннигэр киирэн көрө-истэ чоноччу туттан турда. «Тураҕас, тураҕасчаан, тураҕасчыын, туруй!» диэн Өндөрүүскэ атыырын үөрүн таптыыр хараҕынан кэриччи көрдө. Сылгыһыттар атыыр үөрүн тэйиччи соҕуһунан төгүрүйэн эргийдилэр уонна бары аттарыттан түһэн турдулар. Онуоха сылгылар ханна да куоппакка дьаналыйан турбут сирдэргэ мэччийбитинэн бардылар. Көрдүгүт дии, куоппаттар ити мэччийбитинэн бардылар. Бу курдук налыйбыттарын кэнниттэн атыыр үөрүн суол төрдүгэр киллэрэн бэйэлэрин дьаалыларынан ханна баҕарар үүрүөххэ сөп Уйбаанчык эдэр сылгыһыттары үөрэтэр үөрэтэ турда. Онуоха Мэхээс, оттон сылгыны көрөөт үүрбүтүнэн барыы туох боруоктааҕый син биир буолбат дуо? Суох, сылгыны көрө түһээт үүрбүтүнэн бардаххына куотумтуо буолар. Билигин бэйэҕит көрдүгүт дии. Бу атыыр үөрэ сылгылар тоҕо биһигини көрөөт биир сиргэ чөмөхтөһө үөмэлэһэ түстүлэр. Ити кинилэр куотаары буут биэрээри оҥостуммут быһыылара диэн Уйбаанчык быһаарда. Уолаттар өйдөөн наставниктарын тылын ылынардыы кэҕиҥнэһэ истилэр. Бу кэмҥэ сылгыны эккирэтэн сүүрдэр улахан кутталлаах. Уйбаанчык эмиэ атыны сана атыны санатта. Маҥнай наһаа дохсуннук куоппут сылгы тиритэн улаханнык илистэр, бу билиҥҥи күһүҥҥү кэмҥэ ордук уулаах биэлэр тиритэллэрэ буортулаах. Буос биэ, тиритэн баран тымныы ууну элбэхтик истэҕинэ кулуннааһын тахсыан сөп. Күһүҥҥү кэмҥэ атыыр үөрүн сүүрдүбэт, эккирэппэт, онон биэлэри тиритиннэрбэт куолу. Ол кэлэр сыллааҕы көрдөрүү биир сүрүн үчүгэй мэктиэтэ, наставник ордук кичэйэн бэлиэтээн эттэ. Бүгүн күнү быһа Уйбаанчык эдэр сылгыһыттарын батыһыннара сылдьан сылгыны көрүүгэ-харайыыга, кинилэр сигилилэрин билиигэ хайдах сыһыаннаһыы тустарынан элбэххэ биһирэбиллээхтик такайда. Уолаттар улам-улам эрчиллэн эрдийэн иһэллэр. Алтынньы ый саҥатыгар маҥнайгы хаар түстэ. Уйбаанчык эмиэ саҥа дьаһалы ылынна. Уолаттарга ордук улахан болҕомтону саҥа төрүөхтээх уулаах кытыттары көрүүгэ уурарга соруйталаата. Бастакы хаар түһүүтүгэр уулаах кытыттар мээнэ уу, от көрдөөн хаамааччылар, онон олус түргэнник уонна киһи хараҕа көстүбэккэ кулуннаан кэбиһээччилэр. Кулуну ылыы биир саамай аччыыр төрүөтүнэн уулаах кытыттар кулуннааһыннара буолар. Уйбаанчык эдэр сылгыһыттары сэрэтэр. Оччоҕо биһиги тугу гыныахтаахпытый? Лөгөнтөй мунаарбыт быһыынан ыйытта. Саҥа төрүөхтээх уулаах кытыттары 2-3 күн устата кэтээн көрөн, атын сиргэ уларыппакка, от ыһан өлгөмнүк аһатыахха наада. Ити күнтэн ыла уолаттар Уйбаанчык сүбэлээбитин курдук кытыттары отунан аһаттылар. Онтон кытыттар кырдьыктаах хаамаллара кэрийэллэрэ тохтоото. Олохсуйан биир толооҥҥо хаһан аһыыр буоллулар, уолаттар сылгыны көрүү биир саҥа ньыматын биллилэр. Биир киэһэ Уйбаанчык аһыы олорон уолаттарга эттэ: «Быйыл чараас хаардаах уонна улахан тымныылаах күһүн буолла. Бу сылгыга олус кутталлаах, биһиги сэрэннэхпитинэ сатанар». Уолаттар сэҥээрэн чөрбөһө түстүлэр. Ол Ордук тугунан кутталлааҕый Мэхээс ыйыта оҕуста. Уу көрдөөн сылгы мээнэ хаамар. Хомус саҕалаах алаас күөллэрэ ситэ тоҥмокко сыталларын билбэккэ киирэн биэрэн, бүтүн атыыр үөрэ барыта ууга былдьаныан сөп. Оо, иэдээн тахсыыһы дии, дэсиһэ түстүлэр уолаттар. Оччоҕуна тугу дьаһаныахпытын сөбүй диир Өндөрүүскэ. Атын сирдэргэ ууга кутталлаах кэмҥэ сорох сылгыһыттар сылгыларын үөрүн хаарчахха хаайааччылар. Уу хаайыытын кэмигэр муус куттала ааһыар диэри. Уһуннук хаайан туруорары мин бэйэм чааһым утарабын, Уйбаанчык бэйэтин санаатын этэ истэ. Ол тоҕо сылгыны көрүү-харайыы ыраас ымпы араас ымпыгын-чымпыгын билиэн-көрүөн баҕалаах Өндөрүүскэ уол эмиэ ыйытар. Хааллан турбут сылгы аҥардас чычырба сокко астыммат, туоххаһыйар, ыанар туругар элбэҕи сүүйтэрэр. Уһуннук хааллыбыт ийэ сылгы онтон тэптэрэн кулуннуур даҕаны. Өр хааллан хачаммыт, бугуһуйбут сылгылар көҥүл тахсаат да тута үөр-үөрүүнэн ханнык да сирэҕэ суох уу отун батыһан мууска киирэллэр. Сылгы ууга түһүүтүн биир биричиинэтэ итиннэ сытар. Биһиги хаарчах суох көрүөхпүт диэн кэбистэ Уйбаанчык. Онтон кини ууттан сылгыны хайдах быыһыыры ситэ эппэтэ, уолаттар даҕаны ыйыта барбатылар. Сарсыныгар Уйбаанчык уолаттар эмиэ батыһыннара сылдьан атыыр үөрэ баар алаастарыгар, үрэх күөллэригэр кэритэ сылдьан ойбон тэстэртээтэ. Бу сүрдээх түбүктээх үлэ буолла. Сылгылар ойбон тэһиллэрин көрөннөр сулбу хааман кэлэннэр үөр сылгы үөрүнэн уулаан иһэллэр. Хири курдук күн ахсын уолаттар ойбон тэһитэлээн биэрэр буоллулар. Сылгылар муус көйөр тыаһы иһиттиллэр эрэ хаамсан кэлэн чугаһаан үмүөрүһэн тураллар, онтон сылгыһыттар халбарыйалларын кытта тото-хана уулаабытынан бараллар. Эрдэттэн бэйэтин көҥүлүнэн сылдьа үөрэммит сылгы сэрэхтээх буолар, мууска оту, хамыһы батыһан мэнээк киирбэт, диэтэ Уйбаанчык киэһэ сылгыларын кэрийэн көрүү кэнниттэн. Итинтэн салгыы алтынньы ый бүтэһигэр Өктөөп бырааһынньыга чугаһаан эрдэҕинэ аны убаһалары араарыы уонна кинилэри көрүү-харайыы бодьууһа түбүлээтэ. Манна Уйбаанчык эмиэ бэйэтин үөрүйэҕиттэн биир суол ураты муудараһын тутунна. Кулуннары ийэтиттэн араарыыны атыыр үөрдэринэн баазаҕа үүрэн аҕалан ыыттарда. Ийэтиттэн эрдэ арахсыбыт убаһа арыый сылаас эрдэҕинэ аһыы-сии үөрэнэр, киһиттэн куттаммат, чугуруҥнаабат, тулуурдаах ыарыыга ылларымтыата суох буолар диэн Уйбаанчык уолаттары үөрэтэр. Араарыллыбыт убаһаны бастаан киһиэхэ сүөһүгэ үөрэтэн баҕа бааза кыараҕас далыгар аһаттылар, онтон улам киэҥ далга таһааран истилэр. Тымныы биллэр улаханнык түспүтүгэр сылгы аҕыйахтык сылдьар үрдүгэр күрүөлээх оттоох, тыал-уус түспэт чоҥкуга халааска көһөрдүлэр. Убаһаны тымныыны тулуйумтуо буолар гына иитэр наадаттан Уйбаанчык кинилэргэ хаһан да ойбон тэстэрин уулаттарбата. Бааза кыараҕас далыгар турар кэмнэригэр кини улахан дьааһыктарга хаар кутан сиэтэ үөрэттэрбитэ. Кэлин ол дьааһыктарга сиэмэни куттахтарына эрэйэ суох сиэн мотуйуктатар буолбуттара. Ойбонтон уулуу үөрэммит убаһалар наар уу көрдөөн тиҥсирийэн хаар сиэбэккэ хаама сылдьааччылар. Кинилэр тыйдарыгар тахсыыларыгар ууга наадыйыылара өссө ордук эбиллэр, күнү-дьылы тымныыны тулуйумтуота суох буолаллар, диир Уйбаанчык. Билигин убаһалар уу көрдөөбөттөр, тугу даҕаны тиҥсирийэ сатыы сылдьыбаттар, хаары сииллэр уонна биэрбит отторун бүтэрээт күөл кытыытыгар киирэн хаһан тобуйуктатан аһыыллар. Кинилэр тоҥор, тымныырҕатар быһыылара биллибэт, сулбу түһэн ыран да эрэллэрэ көстүбэт диэн Лөгүөнтэй убаһалар хайдах туруктаахтарын наставнигар кэпсиир. Бэйдиэ аһыы үөрэммит убаһа көҥүл сүүрэн-көтөн ирэр-хорор, кыра да буоллар хаспыта буолан аһылыгар эбинэр, хаһан аһыырга үөрэнэр, эрчиллэр. Ону таһынан сыыр сирэйин булан буордаан сиир. Сылгы наһаа тууһумсах буолар ээ. Уйбаанчык уолаттарыгар уочараттаах занятиетын курдук кэпсэтэ сүбэлии-амалыы олордо. Уолаттар аҕаларын курдук саныыр киһилэрин өр сыллаах баай уопутун мындырын үөрэнэр тэтэрээккэ сурунар курдук өйдөрүгэр унуллубаттык тиһэн өйдөөн иһэллэр. Убаһалар аһыыр күрүөлэригэр таһыгар эн этиигинэн кууллаах тууһу аһан биэрэн аһан баран олордон биэрбиппит Тин хас санаатахтарын ахсын кэлэн салыы сылдьар буоллулар диэн Мэхээс күлэ-үөрэ кэпсээтэ. Оннук сылгы өйдөөх киһи үөрэтиитин олус ылынымтыа, Уйбаанчык уолаттарыттан астыммыттыы мичээрэр. Сылгыһыттарга кыһын буолан түбүктээх сыралаах күннэр үүнэн испиттэрэ Өктөөп бырааһынньыгыттан ыла хаһыы сылгытын кыстыга саҕаламмыта. Дьөгүөссэ уонна Уйбаанчык күһүн сир харатыгар сылгы кыһын хаһыахтаах сирдэрин кэрийэн көрбүттэрэ, кэнчээритин, отун, уутун, сирин былаанын барытын үөрэппиттэрэ. Хаһыы туругун үчүгэйдик билбэккэ эрэ кыстыкка киирэр улахан охсуулаах буолуо диэн кинилэр сэрэҕэдийэллэрэ. Хаар түһүөн иннинэ Дьөгүөссэлээх сылгы хастарыытын маршрутун оҥорбуттара. Кинилэр сайын оттообут ходуһаларыгар аһатыыны тохтотон хастарыыны эмиэ учуоттаабыттара. Тымныы күүһүрэн сылгыһыттар итиитик бобо таҥнан баран сарсыарда хараҥаттан ыҥыыр атын миинэн үрэх хочолорунан салаа үрэхтэринэн чоҥкучах алаастарынан күнү быһа тоҥуу хаары кэстэрэн сылгылар хаһан аһыы сылдьар сирдэринэн кэрийэн көрөн киэһэ хараҥа буолтун кэннэ тоҥон аччыктаан дьиэлэригэр кэлэллэрэ. Уйбаанчык уолаттарын сөбүлээбитэ, астына хайгыы көрөрө, кыһамньылаах ыччаттар сылгыһыт буолуһуулар диэн иһигэр үөрэ саныыра. Киэһэ үлэ кэнниттэн дьиэлэригэр муһуннахтарына кэпсии, кэпсэтиилэрин үксэ көрөр-харайар сылгыларын туһунан буолара. Уйбаанча хайдах дьыл кэлэн иһэрин тойоннуура, ону хайдах аһарары сэһэргиирэ. Оттон Дьөгүөссэ бэйэтин идэтинэн сылгыһыт уолаттарга сылгыны көрүүгэ-харайыыга зоотехническэй минимум билиһиннэрэрэ үөрэтэрэ. Биологическай өттүнэн көрүүгэ сылгы сайын сөрүүн түһэр диэри кыстык устатыгар сүүйтэрбит куҥун толорунар, ыйааһынын ситэринэр, ордук элбэхтик белок саппааһын мунньунар. Күһүн салгын сөрүүкээбитин кэннэ сыаны дьэ үүннэринэр, сайын устата кыһыҥҥы сүтүгүн оһорумматах сылгы төһө даҕаны үчүгэй күһүҥҥэ ситэ сыаламмат, кыһынын нэһиилэ орто уойуулаах эрэ көстөр. Научнай кэтээн көрүүлэр этэллэринэн сыа суолтата олус улахан. Сыа диэн тылы истээт эдэр сылгыһыттар сэҥээриилэрэ күүһүрэн чөрбөһө түстүлэр. Сыа сылгыга Дьөгүөссэ кэпсээн иһэр. Күүс-күдэх биэрэрэ буолбатах, тэҥ халыҥнаах эрээри сыа эттээҕэр үс эттээҕэр үс, тириитээҕэр икки төгүл ис итиини ордук тутумтуо. Сүрдээх даҕаны туһалаах эбит Өндөрүүскэ сөхтө. Сыа сылгыга итии таҥаһы солбуйар эбит дии. Лөгөнтөй сөҕө истибитин ситэрэн тупсаран холобурдаата. Онон Дьөгүөссэ быһаарар түү уонна тирии кэнниттэн тас сыа сылгыны тымныттан харыстыыр наһаа улахан суолталаах. Сылгы тас сыата төһөнөн халыҥый да соччонон дьылы тулуйумтуо буолар. Ол иһин сылгыны кыһыҥҥы көрүүгэ-харайыыга кини ырыганнаабатыгар тот эмис сыалаах буоларыгар кыһамньы ууруллар. Дьөгүөссэ мантан салгыы Салгыы сылгыны кыһыҥҥы көрөйүү харайыы уратыларын туһунан кэпсээтэ. 26 Бүгүн Туруйалаах саҥа дэриэбинэтигэр Ньургустаана легковай массыынанан тиийэн кэлбитэ Уйбаанчыктаах олорор балаҕаннарыгар киирэн Дьаананы көрсүбүтэ, кэпсэппитэ, сылгыһыттары сураҕаласпыта. Оо, кинилэр мааҕын сарсыарда эрдэ халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ сылгыларын көрө үрэхтэринэн, алаастарынан барбыттара. Киэҥ сырыылаах дьон үгэстэринэн киэһэ хойут кэлиэхтэрэ, эн күнүс кинилэри көрүөм диэн саараама, хонуктарыгар эрэ таба харбыыгын диэтэ Дьаана. Бачча кэлэн баран кэтэһэн бөҕө буоллаа дии, Ньургустаана умайан күлүбүрүү турар көмүлүөк оһох сылааһыгар сыламнаан иттэ турда. Дьаана киниэхэ ас тардыбытынан барда. Ньургустаана суоппар, хабыыча уонна Дьаана чэйдии олорбуттара. Ньургустаана саҥа дэриэбинэ ыалларын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан Дьаананы кытта сэһэргэһэ-сэһэргэһэ. Сылгыһыттар тустарынан бэйэтэ иһигэр санаата, эргэрбэт идэлэр бааллар ээ, холобур, ынах сүөһү көрүүтэ син балачча механизацияланан, урут илиинэн үлэлиир кэмнээҕиттэн быдан уларыйан чэпчээн иһэр эбит буоллаҕына, сылгыһыт идэтэ олох да эргэрбэккэ турар. Холобур, булчут, табаһыт үлэлиир миэстэлэригэр транспорынан быраҕыллыахтарын сөп буоллаҕына, сылгыһыт сылгылара турар сирдэригэр вертолетунан эбэтэр массыынанан быраҕыллан баран сатыы сылдьара кыаллыбат. Ол иһин күн бүгүнүгэр диэри кини тэлгэһэтин ааныттан тэлэһийэр миинэр миҥэтэ, көлүнэр көлөтө дьөһөгөйүн оҕото буоллаҕа эбээт. Бу тымныы сатыылаан турдаҕына сылгыһыт тоҕо да дьиэтигэр олоруой дьиҥэ сылгыһыттар саамай тымныыга уонна сиикэй эт буһар өҥүрүк куйаагар дьиэҕэ олорботторунан эмиэ да уһулуччу уратылаахтар эбээт. Дьөгүөссэ киирэн Ньургустаананы бэйэтэ үлэлиир биригээдэ хонтуората диэн ааттанааччы дьиэҕэ ыҥыран илдьэ тахсыбыта. Кинилэр онно сылгыны үөрдээн, иитии туругун уонна кэлэр сылларга былааннарын кэскиллэрин, баазаҕа туох эбии саҥа тутуулары ыытар олохтоох боруода сылгылары эбии атыылаһар туһунан кэпсэтэ олорбуттара. Киэһэ буолан лаппа хараҥарбыта Ньургустаана Уйбаанчыктаах олорор балаҕаннарыгар баран испитэ. Балаҕан таһыгар аты баайар аналлаах сиргэ кырыара чоҥкуйбут түөрт ат турара. Балаҕаҥҥа киирбитэ ыалдьыт бары сылгыһыттарын Уйбаанчыгы, Өндөрүүскэни, Лөгүөнтэйи, Мэхээһи кытта утуу-субу дорообоспута. Кинилэр хабараан тымныыга күнү быһа таһырдьа сылдьан баран дьиэҕэ саҥардыы тааҥата киирэн олороллоро сылыйа илик тымныы ытыстарыттан биллэрэ. Кыһыннары-сайыннары айылҕа ортотугар сылдьыбыт дьон салгыннаабыт сирэйдэриттэн дьагдьайбыт көрүҥнэрэ ааһа илигэ. Кинилэр көстөр дьүһүннэригэр халыҥ хаардаах сыһыылар толооннорун Бытарыттар тымныылаах тайҕа систэрин кыһыҥҥы уорааннаах салгыннара биллэргэ дылыта. Сылгыларбыт билиҥҥитэ этэҥҥэ соҕустар. Мин үрэх толооннорунааҕы оттон уолаттар алаастардааҕы сылгыларын кэрийэн көрөн баран субаҕай киирэн олоробут. Сылгы туруга үнүргүттэн хамсыы иликкэ дылы, диэбитэ Уйбаанчык. Ити үнүргүттэн диирэ били Ньургустаана 20 хонуктааҕыта эмиэ кэлэ сылдьыбытыттан ааҕыллар чугастааҕы атыыр үөрдэр Ньургустаана ыҥыыр атынан сылдьыһан көрбүтэ. Манна хоммута дойду ис уонна тас сонуннарыттан кэпсээбитэ. Бу да сырыыга партком секретара эмиэ бэйэтинэн кэлиитэ кинилэргэ үөрүү этэ. Звено салайааччыта наставник Уйбаанчык төһө да быһа-хото эппэтэр холку наҕыл саҥатыттан сылгылар туруктара куһаҕана суоҕун Ньургустаана үөрэ истибитэ уонна эппитэ: «Эйиэхэ быйыл ураты эппиэттээх сыл биһиги саҥа опытнай биригээдэни тэрийдибит кини бу маҥнайгы эппиэттээх ыстыга. Саха олохтоох боруода сылгыларыттан ылбыт төрүөххүтүн биири даҕаны энчирэппэккэ иитии Оттон бөдөҥ сылгылары барыларын сыл таһаарыы уонна кэлэр саас сүүстүү биэттэн саамай үрдүк ахсааннаах төрүөҕү ылыы эһиги мүччүрүйбэт иэскит. Биһиги эһи үлэҕитин кытаанаҕын, ыараханын билэбит, өйдүүбүт. Эһиги үлэҕит хайдах түмүктээх буоларын бүтүн сопхуос дьоно, оройуон өссө ону таһынан республика салайар тэрилтэлэрэ кэтэһэллэр. Оттон биһиги сопхуос дирекцията уонна парткома эһиги тускутугар бары кыһамньыбытын уурабыт. Биһиги сопхуоспутугар саха олохтоох боруода сылгыта ууһууругар үлэҕит аатын-суолун чиэһин түһэн биэримэҥ. Ньургустаана Туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр кини сылгыһыттарыгар дьиҥнээх болҕомто, эрэмньи уонна кэтэһии баарын санаппыта. Дьиэ иһигэр баар дьонно бары иһиллээбит курдук чуумпура түспүттэрэ, уолаттар наставниктарын диэки көрөллөрө уонна Уйбаанчык кылаабынай баһылык, биригэдьиир Дьөгүөссэ диэки көрөн ылаат эттэ: «Олус үчүгэй Ньургустаана Ньукулаевна, Эн тылгын мин ис сүрэхпиттэн иһиттим, сопхуос салалтата паркома биһиэхэ кыһамньыта улахан. Биһиги онно тирэҕирэн өрө көтөҕүллэн сылдьабыт. Бэйэбит чааспыт туһунан эттэххэ, ити кыстатан турар сылгыларбытын биири да инчирэппэккэ сыл таһаардарбыт диэн баҕалаахпыт. Оттон кэлэр сылга төһө төрүөҕү, кулуну ылыыны быһа-хото билигин этэр уустук. Ол эрээри сылгы төрүөҕүн ылыы төһө да айылҕаттан быһаччы тутулуктааҕын, төһө да эндиэлээҕин иһин, кэлэр сыллааҕы көрдөрүүбүт саамай үрдүк буоллар ханнык диэн кыһанабыт. Уйбаанчык ити тыллар олохтооҕо, киниэхэ туохха эрэ бигэтик эрэнии баара. Дьиҥэ кини сылгыны иитиигэ бэйэтин ньыматыгар эрэнэрэ. Кини сылгыны төрөөбүт айылҕатыгар эрчийэн иитэри ордук табыгастааҕынан ааҕара. Оннук сылгы кулуна биэтэ, атыырын үөрэ бары тулуурдаах, буспут-хаппыт буолааччылар. Оттон Дьөгүөссэ бу кэпсэтиини истэн олорон бэйэтин научнай олоҕуруутун били Артурдуун мөккүөрүгэр эппит географическай гетерозис диэн теорияны санаан кэллэ. Мин саха олохтоох, муостуйбут боруодатын биһириибин. Силиһэ суох мас үүммэт. Биһиги сылгыларбыт дириҥ силистээхтэр. Биһиги үлэбит түмүгүн аны кэлэр үс-түөрт сыллар көрдөрүөхтэрэ. Хаһан эрэ буолуохтааҕы билгэлии өтөрү көрө олороро. «Өссө үөрэрдээхпин», диэтэ Ньургустаана. «Кэлэр сааскыттан манна тутууну эбии салгыы ыытыахпыт туох ханнык иннинэ кулууп, олорор дьиэлэр тутуллуохтара, эбии саҥа ыаллар көһөн кэлиэхтэрэ, манна аны сылгы эрэ буолбакка, уотуллар ынах сүөһүнү даҕаны бааралыы иитиэхпит. Сылгы, ынах сүөһү аһылыгар анаан бурдугу үүннэриэхпит, манна аны туох барыта баар буолуо» диирин кытта кинилэр аҕыйах да буоллаллар ытыстарын тыаһа өрө хабылла түстэ. Көххө Ньургустаана бэйэтэ эмиэ ытыһын таһынна, үөрүү улаатта. Ити ардыгар Хабыыча Хабыыча суоппарга Ньургустаана тугу эрэ сибигинэйдэ, кини таһырдьа ыстанан хаалла. Уонна икки улахан куулларга ыга туох эрэ маллар угуллубуттарын итиэннэ биир чымыдааны тутан киирэн Ньургустаана иннигэр уурда, дьон бары сонурҕаан, көрүү-истии бөҕө буола түстэ. «Биһиги эһиэхэ кыра соҕус кэһиилээхпит», диэтэ Ньургустаана уонна куулу сүөрэн сылгы тыһыт тан үчүгэй, тупсаҕай баайытык тигиллибит тыс этэрбэстэри, таба тириитэ соннору, ыстааннары Уйбаанчыкка, Өндүрүүскэҕэ, Лөгүөнтэйгэ, Мэхээскэ туттартаата. Өссө кинилэргэ түүлээх итии хэриэччик, түүлээх үтүлүк, андаатар тириититтэн хас биирдиилэригэр бэргэһэ биэртэлээтэ. Оттон Дьаанаҕа сиэдэрэй симэхтээх хара таба тыһа этэрбэһи уонна хара саһыл тириититтэн эскимоска бэргэһэни Дьөгүөссэҕэ эмиэ хара таба тыһыттан этэрбэһи куустартаата. Соһуйуу, үөрүү-көтүү буола түстэ. Бары кэтэ сылдьар хаатыҥкаларын турута тэбэннэр, кэтитэлээн, мээрэйдээн, төттөрү-таары хаамыталаан көрдүлэр, сүпсүнүү, күлүү-салыы бөҕө буолла. Оо, дьэ бу мин хаһан даҕаны кэтэн көрбөтөх үтүөкэннээх этэрбэһим уонна бэргэһэм кэлбит, баһыыба дии-дии Дьаана Ньургустаананы уураан, сыллаан ылла, оттон атыттар бары махтана-махтана Ньургустаана илиитин ыга тутуталаатылар. Дьиэ иһигэр аһылыгы бэлэмнээн сүүрүү-көтүү, кэрии-барыы буола түстэ, өр-өтөр буолбата, иһит-хомуос тыаһаата, остуолга өрөһөлүү сылгы тоҥ хаһата, быара кырбанан буспут эмис этэ, хартата хаана тардылынна. Бары остуолу тула олордулар, Дьөгүөссэ шампанскайы киһи ахсын ааҕа кутуталаата. Хайа туох туһугар иһэбит? Аҕаа, тыл эйиэхэ барар, диэтэ Дьөгүөссэ. Уйбаанчык турда, үрүүмкэтин күөрэччи көтөҕөн эттэ: «Сылгы барахсан баар, туохтан даҕаны өлгөм дохуоттаах, киһи эрэйин төлүүр, дэлэй быйаҥнаах. Дьөһөгөй оҕото сылгы барахсан Туруйалаах үрэххэ туругурарын туругуран ууһаатын, бары сүһүөхтэригэр туран уруйдаабыттыы айхаллаабыттыы иһэн кэбистилэр. Кинилэр үөрэ-көтө аһыы, ирэ-хоро кэпсэтэ, санааларын үллэстэ олордулар. Саха балаҕанын көмүлүөк оһоҕор кураанах мас көхтөөхтүк тигинии умайар. Кини ураатынан баайыылаах, бурдук саҕа кыһыл кыымнар кытыаста өрөһөлөнөн тахсаннар, им балай хараҥаҕа симэлийэн иһэллэр. Бээрэ, Уйбаанчык сэһэргэһии намыраан барбытыгар саҥаллайа түстэ. Мин олоҥхоһут Охонооһой уола буолабын. Кини олоҥхолорун бэрт кыра сааспыттан биһирээн истэн үгүстүк бэйэм бэйэбэр үтүктэрим, ордук Куруубай хааннаах Кулун Куллустуур диэн олоҥхону билэбин. Бэйэм бараалаахтарым ортотугар дьоро киэһэлэргэ олоҥхолоон көрөрүм дуу? Олус бэрт, көрдөһөбүт, үөрэ иһиттэн Ньургустаана. Биһиги олоҥхону радионан эрэ истэбит, оттон дьиҥнээх олоҥхоһуту бэйэтин тылын-өһүн хаһан да истэн көрө иликпит, Өндөрүскэ уолаттарыгар имнэнэн кэбистэ. Бэйэбит өссө олоҥхоһуттаах эбиппит дии, диэн Өлөгүөнтэй киэн туттардыы күө-дьаа буолла. Ыллаабатаҕым ыраатта, умнубуппун да быһыылаах диэн баран Уйбаанчык олоппоһугар олоҕун булунна, көхсүн этиттэ, күөмэйин оҥоһунна, итиэннэ олоҥхолоон кутан-симэн барда. Былыргы дьыл быдан мындаатыгар, урукку дьыл кулан уорҕатыгар түөрт саха төрүү илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, икки саха иитиллэ илигинэ, кулгааҕар кураҕаччы кыыллаах, кэтэҕэр кэҕэ кыыллаах, өттүгэр өтөн кыыллаах, санныгар сар кыыллаах, көхсүгэр көҕөн кустаах, Борбуйгар борчук куобахтаах үөһээ Сибииргэ ааттаммыт аата төбөтүнэн оонньуур чүмэчи кугас аттаах аллараа дойдуга ааттаммыт аата атаҕынан оонньуур айдаар кугас аттаах орто дойдуга ааттаммыт ата кутуругунан оонньуур кунньалык куйаар кугас аттаах куруубай хааннаах кулун куллустуур диэн бухатыыр киһи үөскээбитэ эбитэ үһү. Олоҥхо уһаабыта, ол гынан баран ис номоҕо ырыата-тойуга истэргэ үчүгэйэ бэрт буолан истээччилэр тэһийэллэрэ. Сүүрбэһэттэ. Туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр түбүк үгүс. Хаһыы сылгытын көрүү-харайыы, Уйбаанчык сылгыны энчирэппэт, ырыарбат итиэннэ үчүгэй төрүөҕү ылар туһугар бэйэтэ биһириир ньымаларын туттара. Итини барытын биригэдьиири зоотехник Дьөгүөссэни кытта сөбүлэһиннэрэн иһэрэ. Уйбаанчык хаһыы сылгыта ырыа тиэрпэккэ эрэ атыыр үөрүн бүтүннүүтүн ханна хаһа сылдьар сирдэринэн аһатыыны тэрийэн күүс киллэрэр санааны булунна. Бу сайын оттообут кэбиһиилээх отторо баар сирдэригэр үрэх хочотугар даҕаны, алаастарга даҕаны бастакы күүстээх аһатыыны кини улахан тымныы түһүүтэ ахсынньы ый бастакы уонна иккис декадаларыгар саҕалаата. 15 хонукка сылгылары күүһүүр, биэлэр кулуннаабаттарын хааччыйар, ахсынньы ыйга орто эрэ туруктаах сылгыттан саас төрүөҕэ эрэйэр саарбах, оттон ахсынньы ыйга ортону үрдүнэн уойуулаах биэлэр саас төрүүллэрэ эрэбил. Ол иһин бастакы аһатыыны кини биэлэр ырбакка, ортокуну үрдүнэн уойуулаах буолууларын хааччыйар иһин оҥордо. Иккис аһатыыны кинилэр олунньу ый ортотун диэки эмиэ 15 хонук устатыгар атыыр үөрдэригэр барыларыгар ыыттылар. Бу кэмҥэ ойбон тэһэн уулаттылар, көхсүлэрин хаарын ыраастаатылар. Эмиэ итинник уонча хонуктаах аһатыыны аны кулун тутар бүтэһигэр муус устар саҥатыгар тэрийдилэр. Ол уулара улааппыт буос биэлэргэ көмөлөөх диэн буолла. Бу кэмҥэ парком секретара Ньургустаана Сандарова кыһамньытынан уонна тэрийиитинэн кэлбит 20 туонна эбиэс уонна нэчимиэн сиэмэ сылгыны аһатыыга улаханнык көмөлөстө. Муус устар ыйга хоруотаан эрэр биэлэрин мунньан барыларын аһылыкка туруордулар. Сылгыһыттарга үлэ үксээн иһэр. Аны муус устар ортотуттан үөр атыырдарын тутуталаан көлүйэри, көлүйэри, быаҕа үөрэтэри илиигэ сиэтэн илдьэ сылдьар уонна аһатыыны саҕалаатылар. Тутуллан быаҕа үөрэтиллибит, көлүллүбүт атыырдар сымныыллар, отунан, сиэмэнэн аһаан күүс ылаллар. Муус устар ый ортотуттан биэлэр төрөөһүннэрэ ордук эдэр уолаттарга саамай түбүктээх кэминэн буолла. Төрүүрү Төрүүрэ чугаһаабыт биэлэри хомуйан, баазаҕа хаайан, эбии аһатан кэтээһин олохтонно. Биэлэр төрөөһүннэригэр моһуоктар баар буоллулар. Ордук туҥуй кытыттар төрөөн баран оҕолоругар кыһаммат, төттөрүтүн тураары үнүөхтүүрүн көрө-көрө сиргэнэллэр, куота хаамаллар. Наһаа көҥүс оҕотугар киһини чугаһаппат, оттон эмээри гыннаҕына кычыгыланан тэбиэлиир кытыттар эмиэ бааллар. Бу түбэлтэҕэ Уйбаанчык кэтэһэ сылдьан кытыты тылбыыга киллэрэн уонна кулунчугун аҕалан манаан туран эмтэрэр, ол кытыт үс хонугу быһа эрэйдээн баран сымнаата, оҕотугар дьэ сыһыйда. Дьуһуурустуба олохтоммута уонна биэ оҕотун чахчы көҥүллүк эмтэрэр буолтун эрэ кэннэ уопсай далга таһаарбыттара. Дьөгүөссэ хайа биэ хаһан төрөөбүтүн бэлиэтээн истэ, маныаха сылгы туругуттан аһылыгыттан улахан тутулуктааҕа көстөн кэллэ. Кини кэтээн көрүүтүнэн аһаабыт үчүгэй туруктаах аҕам биэлэр 25-30 хонукка тиийэ хоруотаатылар. Оннук толору хоруотаан төрөөбүт биэ оҕото ордук чэгиэн, чэбдик буолан ийэтиттэн түһээт да тута чэрчилээбитинэн барда. Оттон ырыган, от аанньа иҥмэтэх, хаарга сылдьыбыт биэлэр 15-20 хонукка эрэ хоруотаат тилэхтээбэккэ да сылдьан төрөөн кэбистилэр. Оннук биэлэр оҕолоро оккураҥнар, мөлтөхтөр. Туҥуй кытыттар эмиэ уһуннук хоруотаабаккалар, синньиэлэрин саҥардыы тэйгэтэн иһэннэр тилэхтээбэккэ да сылдьан төрөөн кэбиһэн соһуттулар. Быйыл саас хас күн аайы тибиилээх, тыаллаах, ардыгар хаардаах күннэр буолуталаатылар. Оттон хоруотаан, төрүүллэрэ чугаһаабыт биэлэр кыһайан туран ордук буурҕалаах түүннэргэ түбэһиннэрэн төрөтөлөөтүлэр. Ити аата диэтэ онуоха Уйбаанчык биэлэр сааскы тымныы тыалга супту оҕустаран, силбигирэн, титирээн төрүөхтээх кэмнэриттэн эрдэлээтилэр. Биэлэр төрүүр кэмнэрэ туруйалаах сылгыһыттарыгар саамай түбүктээх уонна үөрүүлээх буолла. Ол иһин бары буос биэлэри көрөн-харайан төрүтэр сыалтан түүннэри-күнүстэри солбуһан кэтээһини олохтоон үлэлээтилэр. Кинилэр сылгыһыт үлэтин түмүгэ сыллааҕы эрэйэ түбүгэ биэ төһө төрөөһүнүн быһаарылларын үчүгэйдик өйдүүллэрэ. Быйыл төрүүр биэлэри көрүүттэн-харайыттан Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй уонна Мэхээс элбэххэ үөрэннилэр, мындыр уустук суоллары биллилэр. Уйбаанчык кинилэргэ барытын сиһилии ыйан, көрдөрөн, итэҕэтэн билиһиннэрдэ, үөрэттэ. Аны эһиил уолаттар бэйэлэрэ даҕаны баһылаан-көһүлээн, биэлэри төрөтүү курдук уустук үлэни ыытыах курдуктар. Ыам ыйын бастакы күннэригэр Дьөгүөссэ уонна Уйбаанчык биригээдэ сылгытын барытын мустулар, сэлээтилэр, ветеринарнай профилактическай үлэни толордулар уонна ыам ыйын ортотугар биэлэр бары төрөөбүттэрин, аһаан күүс ылбыт хаһыыс сылгыларга эбии аһылыкка наадыйбат буолтарын кэннэ атыырдарга үөрдэрин туттаран көҥүл мэччирэҥи мэччирэҥҥэ таһаардылар. Кырдьаҕас атыырдарга бэйэлэрин үөрдэрин холбоотулар. Биэлэр биир атыырга үөрэнэллэр, онон ордук буолаллар диэн Уйбаанчык этэр. Кини буоһатар дьоҕурдарынан көрөн саамай үчүгэй атыырга 15 биэни, орто атыырга 12 биэни, кыра саастаах эдэр атыырга 10 биэни үөрдээтэ. Сыл тахсыбыт тыйдары убаһалары атыыр соноҕосторго сыһыартаата, үөрү сай устата хайдах туталларыттан көрөн соноҕостортон атыырга таһаарыллыа диэн Уйбаанчык быһаарда. Туруйалаах сылгыны үөрдээн иитэр биригээдэтэ биир сайыны биир кыһын атааран иккис сайыннарыгар иккис ордук эппиэттээх дьылларыгар үктэммиттэрэ. Сылгы баазатыгар эбии саҥа тутуулары ыытара ыытаары Межколхозстрой холбоһук тутар монтажтар управлениетын рабочайдара трактордаах массыыналаах көтөҕөр кырааннаах кэлбиттэрэ. Сэлиэнньэҕэ киһи адаарыҥнас буола түстэ. Парком секретара Ньургустаана Сандарова эмиэ кэлбит этэ. Кини Дьөгүөссэни уонна СМУ прорабын кытта ханнык тутууну ыыталларын былаанын көрө, сүбэлэһэ олорбуттара. Дьаана бэйэтэ биир туспа звено булбута. Киниэхэ эбии үлэһиттэр кэлбиттэрэ. Биэ ыаһааччы, кымыс оҥорооччу уонна ыанар биэлэр үөрдэрин көрөр сылгыһыт киһи. Кинилэри барытын Дьаана салайан үлэлэтэр буолбута. Кымыс оҥоһуутугар үлэлии кэлбит дьоҥҥо саҥа тутуллубут түөрт квартиралаах дьиэни биэрбиттэрэ, кинилэр олорор услуобуйалара тупсубута. 28. Быйыл Туруйалаахха көһүппэтэх үтүө саас кэлбитэ. Ыам ыйын саҥатыгар итии күннэр буоланнар хаары биирдэ ньылбанньа уулларбыта. Туруйалаах үрэҕэ халааннаан кытыл хонуутугар уу бөҕө килэһийэн үөһэ халлаан, аллараа халлаан буола түспүтэ. Ол кэнниттэн ичигэс дохсун самыыр курулаппыта. Күөлгэ күөх күөх табыталлаах көтөрдөр көччүйэ үөрдээбиттэрэ. Үрэх күөллэрэ көҕөн маатыргыырынан, чыккымай мээтиргииринэн, моонньоҕон кырыктыырынан, мородуо муннаахтык бокуойа суох хойутук уруттуурунан үллэн олороро. Тыаҕа, ойуурга тураахтар уйа туттан дааҕырҕаһан айдаараллара, үөһээ мэҥэ халлааҥҥа кынаттарын саратыахтарынан саратан бараннар, салгыҥҥа уйдаран оонньуу-көрүлүү сылдьардыы элиэлэр тэлээрэ, тэлбээрэ көтөллөрө. Халаан уутунан таһымнаан халлаанныы мэндээрбит үрэх уутун тула үөр туруйалар түһэр сири булбатахтыы эргийэ элиэтии көтөллөр. Кынат кынаттарыттан сиэтиспиттии кэллээн кэккэлээн хаастар халыҥ үөрдэрэ хаҥкынаһа саҥарсан хоту диэки субуһаллар. Тыа ойуур, хампа күөх сууланан, намыын тыалтан солколуу күөгэлдьиһэллэр, сир көҕөрөн мүөт сытынан дыргыйар, араас өҥнөөх үрүмэччилэр көтөн тырыбынаһаллар. Айылҕа уһуктубута чэлгийбитэ дьикти үчүгэй. Дьааны биэлэри ыыр далыгар түптэ торҕо буруота налыйа унаарыйар. Халлааҥҥа чараас былыттар оргууй усталлар, сып-сырдык күн эйэҕэстик, күндүтүк чаҕылыҥнаан, субурхай уһун чараас былыт быыһыттан аргыый аҕай быган тахсан кэлэр уонна эмиэ болоорхой күөх күдэҥҥэ умсаахтаан барар. Чараас ньалаха былыт бүүрүктэрэ дьэргэлгэн курдук оонньоон ылаллар. Уйбаанчык атын дьуххатык хаамтаран үрэх толоонугар киирэн истэҕинэ иннигэр ыарҕа быыһыттан ынах чыычаахтара көтөн кынаттара тырыбынаата, хонуу саҕатыгар эдэр хатыҥҥа лабаатыттан лабаатыгар түһэ сылдьан ымыы чыычаах сүр үчүгэй куолаһынан ыллыыр, чугас кэҕэ этин чоргуйар онтон ах баран хаалларын хааларын кытта кэтэх тыа иһигэр атын кэҕэ хардаран кукууктуур. Кинилэр тохтоон ыла-ыла кэрээбэккэ этэн эймэнитэн иһэллэр, кэҕэ кэрэ кэм, үтүө сайын кэлэн иһэрин уруйдуур. Уйбаанчык үрэх толоонун саҕатынан баран истэҕинэ бэтэрээҥҥи күөлтэн кустар көтөн тигинэстилэр. Күөлү эргийэ көтөн халаатаан аастылар, онтон намтаан кынаттара күн уотугар кылапаччыһан аннараа атах ууга түһэн барылата барылаатылар. Сылгыһыт кинилэри булчут киһи быһыытынан ымсыыра кычыгылана көрүтэлээн кэбистэ. Сааскы хаар уутуттан сир үчүгэйдик нүөлсүйбүт, ат атаҕын хас үктээтэҕин ахсын уу бардырҕас туйаҕын суола дьэрэлийэн хаалан иһэр. Дьаана уолун Дьөгүөссэни кытта иккиэйэҕин эрэ кэпсэтиэн баҕарара. Кини уола кэргэнэ суох сулумах сылдьарын сөбүлээбэтэ. Уолум доҕотторун курдук кэргэннээх, оҕолоох, уруулаах буолуохтаах. Оттон мин Дьөгүөссэм тоҕо кэргэнэ суох сылдьарый? Доруобай үөрэхтээх киһи. Олохтоох саха боруодата сылгыны үөрдээн иитиигэ саҥаны оҥордоҕуна үлэни устуруйдаҕына учуонай даҕаны буолуохтаах үһү. Үнүр сылгыһыт уолаттар бэйэлэрин икки ардыларыгар инньэ диэн кэпсэтэр этилэр. Ол да иһин буолуо, бу саас сылгыларын үөргэ ыытыыга барыларын нүөмэрдээтэлээбитэ, ыйаабыта, усталарын, туораларын, атахтарын быанан кэмнээн мээрэйдээбитэ. Ону барытын халыҥ тэтэрээккэ бэркэ кичэйэн суруйбута. Дьөгүөссэ кырдьык киһини үөрдэрдик үлэтик Үлэтигэр үчүгэйдик сыһыаннаһар, сиэрэ, майгыта да куһаҕана суох, дьоҥҥо сөбүлэтэр, ытыктатар. Дьэ уонна баран кини тоҕо кэргэннэнэ илигий? Дьөгүөссэ хайаан да ыал буолуохтаах. Арааһа, ийэ быһыытынан ороостохпуна сатаныыһы дуу, хайдах дуу. Били Бурҕаачай Боскуо санаппытыттан ыла туой уолум кэргэннэнэрин туһунан санаан тахсабын. Ханна эрэ сыбаайба буолан иһиттэхпинэ мэлдьи ордугургуу саныыбын. Чэ бээ, уолбун моһуйан көрүөм, баҕар өй-санаа булуннаары, сааһа куотарыгар тиийдэ, эдэр кыргыттар хайа ол кини миигиттэн оччо сыл аҕа баттаҕар маҥан астар биллитэлээн эрэллэр диэхтэрэ. Дьааны ити курдук саныыра барытын мунньа сылдьара ол киниэхэ хайдах эрэ сүрэҕэр-быарыгар, өйүгэр-санаатыгар ыар баттык этэ. Биирдэ маннык түбэлтэ буолбута. Дьөгүөссэ сопхуос киин бөһүөлэгэр барыахтааҕа, оттон ийэтэ киниэхэ астардан аһата олорбута. Балаҕан түннүгүнэн киирбит күн чаҕыла муостаҕа дьэрэлийэ оонньуу сытара. Дьөгүөссэ, мин ийэ киһи быһыытынан эйиэхэ этэрдээхпин диэн Дьааны кэпсэтиини саҕалаабыта. Дьол диэн киһиэхэ үлэ, олох олоруу уонна дьиҥнээх истиҥ доҕор, кэргэн буолар. Дьол бэйэтэ киһиэхэ тиийэн кэлбэт, дьолгун бэйэҥ дьаһанан сылдьыыҥ, ол быһаарар. Эн үлэҕэр төһөлөөх да үчүгэй ахсааҥҥа сылдьыбытыҥ иһин, дьиэ кэргэн сылааһын, оҕо үөрүүтүн билбэт буоллаххына, Оннук олох эмиэ кэрэгэй, кэлтэгэй. Дьааны уолугар чэй кутан биэрэ-биэрэ бэйэтэ кэлтэй кэпсии олорбута. Ийээ, эн санааҕын мин өйдүүбүн, Дьөгүөссэ ийэтин диэки көрөн кэбиһэр. Ол үчүгэй, уолуом, үөрүүнү-хомолтону тэҥҥэ үллэстэр таптыыр доҕордоох буоллаххына эрэ толору дьоллооххун. Дьөгүөссэ тугу эрэ саҥарыах курдук туттан иһэн тохтоон ылла, тугу эрэ саныырдыы хараҕын атын сир диэки аралдьытта. Уолуом, эн толору дьоллоох буолуоххун баҕарабын, ардыгар дьиҥнээх үтүө доҕор уйан-хатан биллэр кэмигэр көстөөччү. Оннук доҕор эйигин хаһан да түһэн биэрбэт, тэмтэрийдэххинэ тайах, оҕуттаххына өрө тардааччы буолар. Бука диэн уһатыма кэргэннэн. Биһиэхэ кийиит үйэбитин уһатар, ааппытын ааттатар сиэннэр наадалар. Мин кэс тылым итинник. Дьааны толкуйдаа диэбиттии этэр санаатын түбүктүү олордо. Аҕам биирдэ эмиэ ити курдук таарыйан этэн турардаах. Үйэҥ сааһын тухары эрэллээх доҕор буолааччы кэргэн хайаан да наада. Кэргэнэ суох киһи кырдьык да тулаайах оҕо курдук буолууһу. Ити ийэм ис дууһатыттан иһирэхтик эттэ. Кини соҕотох сырыттаҕына ки олох-дьаһах оҥостуута хаан-уруу тардыһыыга муҥкураҥ, түҥкүрэҥ барыыһы диэн уолуттан куттанар быһыылаах диэн Дьөгүөссэ санаата. Дьөгүөссэ сопхуос хонтуортугар сылдьан директоры, Доргуйабы, кылаабынай зоотехники Тааскыны көрсүтэлээтэ, наадатын быһаарыста, онтон парком кабинетыгар киирэ сылдьыбыта Ньургустаана суоҕа. Дьонтон сураҕаласпытыгар дьиэтигэр баара буолуо райкомҥа тиэтэллээх ыспыраапка суруйар диэбиттэрэ. Дьөгүөссэ Ньургустаана дьиэтигэр тиийбитэ. Туруйалаах биригээдэтигэр сылгыны көрүү-харайыы, тутуу, милия Мелиорация үлэлэрэ баран иһиилэрин кэпсээбитэ, эбии ханнык дьаһаллары ылалларын, парком өттүттэн туох көмө эрэйиллэрин көрдөспүтэ. «Эн хайдах эрэ мин көрүүбэр уларыйбыккын ээ» диэн Ньургустаана уорбалыы көрбүтэ. «Эй, бэйэм» диэн Дьөгүөссэ саараҥатык туох да быһаарыта суох хоруйдаабыта. «Үлэҕитигэр туох эмэ буолла дуу?» Ньургустаана ыйыталаһан барбыта, хараҕынан кинини сытыытык үөрэтэ көрүтэлээбитэ. Тугу эйигиттэн кистиэмэй эйэҕит олох-дьаһах табыллыбата эмиэ баар буолааччы, Дьөгүөссэ соҥуоран саҥата суох атын сири одуулуу олордо. Сэрэйэбин, биир сүрэх кэлтэй эрэйи көрөр, оттон атын сүрэх ону таайбат, Ньургустаана таайтарылаахтык эттэ. Ити кэмҥэ эмискэ Сардаана киирэн кэлбитэ. Ньургустаана соһуйа түстэ. Хайа, бу хаан кэллиҥ? Бэҕэһээ киэһэ. Дьүөгэлиилэр үөрэ-көтө кэпсэтэн барбыттара Дьөгүөссэ туран саҥата суох тоҥхох гынан барардыы быраһаайдаспыта. Ханна бардыҥ? Тохтуу түһүү диэбитэ Ньургустаана. Тиэтэйэбин ээ. Манна өссө сылдьар сирим элбэх, онтон оройуоҥҥа сельхоз управлениеҕа киириэхтээхпин. Кини чаһытын көрбүтэ. Ньургустаана кырдьыктаммыта, моһуйсан туран тохтото сатаабатаҕа. Сардаана Дьөгүөссэни хайдах эрэ сайыспыттыы батыһа көрөн хаалбыта. «Тугунан эҕэрдэлиибит?» диэн Ньургустаана ыйыппыта. Барыта, барытын үчүгэйдик туттардым, диплом ыллым, Сардаана кэрэ дьүһүнэ ордук тупсан көстүбүтэ, ыраас хара харахтара тэтэркэй имэ арылыһа сырдыы түспүттэрэ. Маладьыас! Сопхуоска биир үрдүк үөрэхтээх зоотехник баар буолбут Ньургустаана Сардаананы кууһан ылла. Мин дипломнай үлэбин маннааҕы ферма үлэтин опытыттан суруйбутум. Олус үчүгэй. Мин сонунум итинник, дойдубун үлэбин аҕынным диэн Сардаана кэпсэтиини чугастаах эркиҥҥэ эргиттэ. Биһиэхэ да кэпсиэххэ айылаах сонуннар син бааллар. Ньургустаана тохтоон ылла. Дьөгүөссэ Москваҕа ВДНХ-ҕа баран эрэр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота кини үлэтин, уопутун көрдөрүүлэрин ыытыҥ диэбитэ. Биһиги характеристика оҥорон атаардыбыт. Ньургустаана кэпсээнин тоҕо эрэ Дьөгүөссэттэн саҕалаата. Дьөгүөссэ кырдьык оннук ситиһиилэнэн эрэр дуу? Сардаана сэҥээрэ түстэ. Кырдьык, бу ааспыт сылы үчүгэйдик түмүктээтилэр, тутуу бөҕө ыытылынна, саҥа үтүөкэн бааза тутуллан эрэр. Саамай кэрэхсэбиллээҕэ наукаҕа олоҕуран үлэ ыытыллар. Кини саҕалаабыт үлэтэ улахан кэтэһиннэриилээх. Үчүгэй эбит. Кини саҥата суох ах баран бэйэ-бэйэлэрин ыйыталаһардыы утарыта көрсөн ыллылар. Тугу эрэ кэтэспиттии олорууну Ньургустаана аймаата. Бээрэ, оттон мин сурукпар тоҕо хардарбатаххыный? Хайдах эрэ өһүргэнэ санаан. Кэпсээн тарҕаммыта дии. Туох диэн? Эһигини Артурдуун Ньургустаана этэн иһэн тохтоон хаалла. Ол туох диэн эппиттэрэй? Сардаана эмиэ хатылаан ыйыппыта. Чэ бэйэ, ону хойут. Хас ол-бу хобу сиби баран, хата чэйдиэх, ийэм ханна эрэ баран хаалбыт дии. Кини чэй өлбүтүнэн ас тардыбытынан барда. 29. Дьөгүөссэттэн Сандаараба үлэтин-хамнаһын сураҕалаһан кэпсэтэн баран эппитэ: «Дьөгүөр Уйбаанабыс, эн биһикки биир боппуруоска олохтоох олохтоон сүбэлэһэрдээхпит. Эн билигин ханна эмэ сылдьардааххын дуо?» «Суох. Чоччоҕо миигин дьиэбэр тиийэн күүт. Мин сотору тиийиэм, оройкуому кытта кэпсэтэрдээхпин. Манна дьон киирэ-тахса туруохтара, телефоннуохтара, кэпсэтэргэ түгэн да биэриэхтэрэ суоҕа. Бараҥҥын кыратык кэтэһэ түссөп дуо?» Ньургустаана сымнаҕастык сыыйа көрбүтэ. Тоҕо ыҥырдаҕай, туох туһунан кэпсэтэрдээх буоллаай дии санаата. Хөп, мин бардым диэбитэ Дьөгүөссэ. Үчүгэй, мин тардыллыам суоҕа. Дьөгүөссэ Ньургустаана дьиэтигэр киирбитэ мэлдьи утары хааман кэлээччи Даарыйа эмээхсин суоҕа, ким да суох дуу дии саныы-саныы саала хоско ааспыта. Ньургустаана хоһуттан соһутуон иһин Сардаана тахсан кэлбитэ. Дьөгүөссэ уонна Сардаана утарыта көрсө түспүттэрэ. Сардаана истиҥ эйэҕэстик үөрэ мичилийэрэ. Дорооболоһуох дуу? Мичээрди-мичээрди Сардаана эппитэ. Дорообо, хайдара өмүттүүр быһыынан саҥа аллайбыта Дьөгүөссэ. Көрсүһүү көһүппэтэх өттүттэн буолан дубук-дабык туттубута хос ортотугар тохтоон Сардаананы көрбөхтүү турбута. Сардаана чугаһаан кэлэн илиитин биэрбитэ. Оо, Сардаана илиитэ сымнаҕаһын, сылааһын даа, көрбүтэ-үөрбүтэ үчүгэйиин. Дьөгүөссэ түөһэ уотунан кутааланна. Кини улахан долгуйуттан үөһээ тыыммыта уонна бу биһиги икки ардыбытыгар туох буолан эрэрий диэн ыйытардыы утары көрбүтэ. Ыар таһаҕастаах тыраахтар лэһигирии тыаһаан-ууһаан уулуссанан ааспыта, чугас ханна эрэ массыына тыаһаата. Манна олоруох эрэ Сардаана остуол тула турар остуол устууллары ыйбыта. Кинилэр дьоҕус остуолга утарыта олорбуттара. Олоххо диэбэттэр эбит. Үөрэхпин бүтэрэн үлэлии кэллим диэбитэ Сардаана. Үчүгэй, эҕэрдэлиибин, Дьөгүөссэ хоруйдаабыта. Мин эйигиттэн биири ыйытардаахпын, Сардаана Дьөгүөссэни сытыытык үөрэтэ көрүтэлээтэ. Тугу? Эн миигин холоон көрүүгүн хаһан ууратаҕын? Сардаана Дьөгүөссэ наһаа үөрбэтэҕиттэн кыһыйда быһыылаах. Ол ханна холоон көрүүнү этэҕиний? Миигин бэрэбиэркэлээһиҥҥин. Дьигин ыллахха ким ону төрдүн оҥордо? Мин, мин, Сардаана Дьөгүөссэҕэ чугаһаан уун утары эйэҕэстик көрбүтэ. Итинник тылы мин эйигиттэн көһүппэтэҕим, көһүппүтүм эйигинниин үөрэ-көтө истиҥник көрсүһэри. Эйигинниин үөрэ-көтө истиҥник көрсүһэри. Ити тылла Дьөгүөссээ билигин аҕай ыга тутан, Сардаана сып-сылаас илиитэ сүрэҕин нүөлүппүтүнээҕэр өссө ордук истинник иһилиннилэр. Кини урукку курус санаата эмискэ суох буолан хаалла. Кини Сардаана куораттан ыыппыт суругун Артуру кытта холбоһор үһү диэн сымыйа сураҕы итэҕэйэн, хайыта тыыппытын кэмсинэ санаата. Сардаана хап-хара ыраас хараҕынан кинини хайдах эрэ курдаттыы көрөр курдуга. Кини күн, күн бүгүҥҥэ диэри саныы сылдьыбыт ыар баттык санаата биирдэ бытарыс гына түстэ. Отутус. Сылаас күндэлэс күн, ойуурга чыычаахтар араас куолаһынан тохтоло суох ыллыыллар, күөх мутукча сыта минньигэстик дыргыйар. Дьаана ыаҕайатын тоҥонохтонон биэлэри ыыр хаһаа диэки баран иһэрэ, ыанар биэлэри көрөөччү сылгыһыт Борокуоппай кини кэргэнэ биэ ыаччы Дьаана көмөлөһөөччүлэрэ Матырыас уонна Арыппыас хаһааха биэлэри тутан ыырга бэлэмнии сылдьаллара. Маайыс кыыс Дьаана аттыгар биирдэ баар буола түстэ. Кыыс күөх джинсы бүрүүкэлээҕэ, халыҥ уллуҥнаах түүппүлэлээҕэ, араҕас куопталааҕа. Куйаастан дуу, ыраах айантан дуу сирэйин иҥэ тэтэрэ кытарбыт этэ. «Дорообо дьии» диэбитэ Маайыс Дьаананы кытта сэргэстэһэ түһэн. «Хайа Маайыс, бу хантан кэллин?» эмискэ көрөн Дьаана саҥа аллайбыта. «Куораттан кэлбитим икки хонно» Маайыс ып-ырааны сэндээриччи көрдө. Маайыс хайа үөрэххэ киирэрин хайаста, Дьаана кыыһы көрдө-көрө сураҕаласпытынан барда. Үөрэххэ киирии экзамеммын туттарбытым да, производствоҕа үлэлээбэтэх буоламмын ылыллыбатым. Маайыс санаарҕаабыттыы дуу, кыбыстыбыттыы дуу Дьаанаттан хараҕын куоттаран атын сир диэки көрдө. Эмиэ киирээхтээбэтэххин, эрэйи да көрөөхтөөн эрэҕин, Дьаана аһынардыы быһыытыйда. Бээрэ, дьиэҕэ барыах, утатан куоһан кэлээхтээтэҕим буолуо. Кинилэр балаҕаҥҥа киирдилэр, сөрүүн салгын ил гына түстэ гына оҕуста, Дьаана кыыска кымыс кутан биэрдэ. Маайыс кырдьык да утаппыт быһыылааҕа биир тыынынан ыймахтаан кэбистэ. Мин эйиэхэ кэллим. Маайыс чобу баҕайыта эмискэ эттэ. Туохха даа, Дьаана истибитин итэҕэйиминэ соһуйан ыйытта. Үлэлии, биэ ыаһыныгар көмөлөһүөм, кыыс хардарсан истэ. Бу биэбэккэбин, Дьаана таптыыр сымнаҕас хараҕынан кыыһа эйэҕэстик көрүтэлээтэ уонна тохтуу түһэн баран, «Бээрэ тоойуом, оттон ийэҥ ону сөбүлэстэ дуо?» Ийэм мин куораттан тахсыбыппын уонна манна кэлбиппин билбэт даҕаны, Маайыс хайдах эрэ сэрэнэ-сэрэнэ саҥарда. «Тыый, оччоҕо ийэҕэр биллибэккэ күрээн сылдьаҕын дуо?» Дьаана соһуйа иһиттэ. Аны кини этиитинэн сылдьыам суоҕа, сөбүн халтай хаамтарда, үөрэхтэн да матарда, үлэтэ да суох оҥордо. Маайыс тыла-өһө аһыллан сүр баҕайытык сирэйэ-хараҕа сытыырхайан кэллэ. Эмиэ да сөпкө этээхтиигин, Дьаана тугу эрэ эргитэ саныы олордо. Ол гынан баран тоойуом, эн ийэҥ кыыспын уккуйбут диэн миигин мөҥүө, айдаан бөҕөнү тардыа. Мин, мин эйиҥ кимтэн да ордук өйдүө диэн эрэнэн кэлбитим. Билигин аны ханна барыахпыный? Дьаана кыыһы биэ ыыр сиргэ батыһыннарда. Бүгүн Маайыс биэни хайдах ыылларын аан маҥнай билэ-көрө сырытта. Күн киирэн эрэрэ, салгын ырааһа, тыыныахха чэбдигэ бэрт, чыычаахтар ойуурга тохтоло суох киэһээҥҥи тойуктарын туойан дьырылыыллар. Маайыс барыны бары кэрэхсии, сонургуу балаҕан таһыгар турара. Бөдөҥ тиит мастардаах тыа иһиттэн аттар туйахтарын тыаһа иһиллибитэ. Онтон сотору Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй Мэхээс ыҥыыр аттаах сэлиинэн астаран кэлэннэр, Маайыс иннигэр тохтообуттара, аттарыттан ыстанан түһэннэр кыыс тула мустубуттара. «Күндү ыалдьыт дорообо!» диэбитэ Өндөрүүскэ. Маайыс илиитин ыга туппута. «Эҕэрдэ эйиэхэ, эдэр джигит!» диэн Маайыс эйэҕэстик мичээрдээбитэ. Уолаттар Маайыс тоҕо кэлбитин билэ иликтэрэ гынан баран тоҕо эрэ кинини ураты бэйэлээхтик үөрэ көрсүбүттэрэ. Кинилэр бары икки сыллааҕыта онус кылааһы бүтэрбиттэрэ. Маайыс ыраастык таҥнар, тупсаҕайдык тутта-хапта сылдьар сэмэй көрсүө кыыс этэ. Уолаттар кинини сөбүлүү көрөллөрө, харахтара хатанара. Маайыс суһуоҕун кичэйэн хомуйа тутан өрүммүт этэ. Ол хойуу хап-хара суһуоҕун анныттан кылгас баттаҕын сүүмэҕэ быган тахсан сүүһүгэр тэтэрбит иэдэстэригэр кыра кыра убаҕас сүүмэх буолан түһэн куорсунунан соппут курдук хааһын сэргэх тырымнас харахтарын киэргэтэрэ. Кини саба түһэ турар баттаҕын сөбүлээбэт быһыынан нарын намчы тарбахтарынан силэйтэлиирэ, оччоҕо үчүгэйкээн ыраас мөссүөн ордук тупсан кэлэрэ. Киэһэ бары бииргэ түмсүбүттэрэ. Маайыс бииргэ үөрэммит доҕотторун булан санааҕа түспүт ыар баттыгын умнубута, сэргэхсийбитэ. Үөлээннээхтэрин кытта бииргэ баар буолбутуттан күлэрэ-үөрэрэ. Маайыс кыра оҕо саҥа хааман эрэринии, үлэҕэ саҥа хардыыны оҥоруохтааҕа. Ол кинини угуйара, сүрэҕин манньытара. Кини аны бүгүҥҥэттэн ыла сопхуос үлэһитэ. Сарсыарда Дьаана Маайыска истиҥ ийэлии сымнаҕастык эттэ: «Таайыам, чэ бүгүҥҥэттэн ыла үлэҕэ-хамнаска сыстан ис, билигин эн биһи биэ ыы барыахпыт». Маайыс «Эн биэни ыырга хайаан да үөрэниэхтээххин» диэтэ. Дьаана биэлэри ыыр хаһааҕа кэлэн туран. Манна уонтан тахса биэлэр кулуннарыныын баайыллан тураллара. Сылгыһыт Борокуоппай түптэ оҥоро сылдьара. Дьаана биир биэҕэ кулунун кыратык эмнэрдэ уонна биэ кэлин хаҥас атаҕын бэрбээкэйиттэн синньигэс бирээдьинэ быанан бакаайылаан баран биэ атаҕын тарда соҕус тутан имэрийэ-томоруйа таптыы турда. Маайыс эмиэ Дьаана курдук хара өҥнөөх халааты кэтэн туос ыаҕаһы туппутунан дьоҕус намыһах олоппоһу уурунан биэни ыары олордо. Көнчөллүбүт улахан сур биэ хам-бааччы хамнаабакка кынчаллан турда. Маайыс биэ ыанньыйан тэйгэйбит эмиийин тутаары илиитин уунан иһэн төттөрү тарта. Биэттэн хайда эрэ этэ аһыллан дугдуҥнаан ылла. «Олус дьигик-дьаҕых туттума» диэтэ кыыс дьигиҥниирин көрө-көрө көрө Дьаана. Бу сүрдээх сымнаҕас биэхэтэ бэйэҥ холус туттуугуттан тэһииргээн мөхсүөн сөп. Сур биэ Маайыс хас хамныырын кэтэһэр, кулгааҕын чөрөҥнөтөр, муннун тартаҥнатан, хайдах эрэ атыҥырыыр, Маайыһы тэбиэх курдук туттар. Чэ тукаам олорума туттан-хаптан ис биэ ыатаары кэтэһэр ээ. Бу хайа да биэлэртэн саамай көрсүөлэрэ, майгылаах киэнэ бастыҥа биһи ааттааҕын Биһи ааттааҕын тапсабыт, Дьаана биэни хайҕаан имэрийэр-томоруйар. Маайыс ыарыы илиитин ууммута аны илиитэ тиийбэтэ, олоппоһун тэйиччи уурбут эбит. Өндөйөн төбөтүнэн биэни таарыйаммын сиргэннэриэм диэбиттии бигээн-бигээн олоппоһун сыҕарытта, сэрэниин-сэрэнэн тыаһа-ууһа суох олордо, биэ эмиийин тутаары гынан иһэн кини хантас гынан биэ төбөтүн диэки хайыста. Бу көрөн турара сүрүүн, тугун баҕас дьулаанай, өссө дьигиҥнээн ходьох гынан хамнаан ылла киниттэн эмиэ тэйэн биэрдэ Тоойуом, олордоҕун тугун ырааҕай, сыста олор, чугаһаа, чугаһаа, бачча хам-бааччы турар сүөһүттэн тугун куттанаҕын, кини да айыы сүөһүтэ, дьөһөгөй оҕото буоллаҕа дии. Хайыы, итиччэ чугаһаан баран олоруоҥ дуо, ыабытынан бар. Дьаана Маайыһы наһаа холус диэн астыммата дуу, ханнык дуу, кини кыыс хас хамсыырын туттаран олус көрөр, кэтэһэр, онтон Маайа симиттэрэ ордук улаатан, илиитэ олох барбат буолан иһэр. Хайа эгэрим, оттон ыабыта буолан көрүүй, биэ тэһийиэ тулуйуо суоҕа, чэ, Дьаана Маайыһы ыгылытан барда. Маайыс куттанабын диэн ойон туруохха дуу диэн санталаан ылла. Оччоҕо Дьаанаҕа көмөлөһөөччү буолар инники эрэли мэстэр мантан үүрүллэбин. Туох абатай синэ биир тэпсэр буоллаҕына тэбистин дии санаата. Маайыс биэ эмиийдэрин икки илиитинэн харбаан ылла, онуоха биэ кыһаллыбата, дьык-дьахтах гыммата. Кыыс эҕэ-дьэҕэ буола түстэ, биэ сыры-сымнаҕас уһун эмиийдэрин тарбахтарынан бобо тутан утуу-субуу тардыалаан барда, үрүҥ үүт ыаҕаска саптыы сыыйыллан чыыр-чыыр тыаһаата. Кыыс эрдийэн тардыалаатар тардыалаан истэ. Биэ ыаһынтан хамнаабат хата сөбүлүүрдүк налыччы туттан турар. Сити курдук уонна баран куттана сырыт, Кытаат, илиигин үөрэт, ыан курулатан ис, Дьаана үөрэн саҥаллайда. Кини өйдөөх, киһи таптыырын билэр, ыатарын сөбүлүүр. Дьаана биэтин таптыы турда. Маайыс ыан бүттэ. Син балай да үүтү ылбыккын, Дьаана Маайыс ыабыт үүттээх ыаҕаһын өҥөйөн көрөн баран эттэ. Маайыс биэни ыан холкутуйбут уонна көнньүрбүт сирэйгэ сарсыардааҥҥы сылаас күн саарҕаата чаҕылыйатыгар кини нарын намчы уоһугар үөрүү мичээрэ биллэн ааста. Биир биэни ыатыбыт, ити аата айааһанныбыт, Дьаана сөбүлээбит быһыынан күө-дьаа буола түстэ. Дьааналаах Маайыс аны иккис биэлэрин ыыр түбүгэр түстүлэр, кулуну эмнэрдилэр, Дьаана эмиэ биэни бакаайылаан тутан турда, бу сырыыга Маайыс чугуруҥнуу сатыы барбата олоппоһун уураат, сылбырҕатык олоро түһээт ыаҕаһын уурда, биэ сыста түһэ биэҕэ сыста түһэн имигэстик туттан-хаптан ыабытынан барда. Кини билигин да сэрэҕэдийэрин Дьаанаҕа биллэрбэтэ. Бу сырыыга үүппүт арыый көбүс көбө соҕус буолбут ыаҕастаах үүтү көрөн баран Дьаана сыана биэрдэ. 31. Мичика уол орто профессиональнай техническэй училищены бүтэрэн тракторист специальноһын ылан сопхуоһугар үлэлии кэлбитэ. Кини училищены үчүгэй сыананан бүтэрбит комсомольскай тэрилтэттэн бастыҥ комсомолец, активнай общественник хас даҕаны махтал суруктааҕын туһунан Мичика характеристикалааҕа, парком секретара Сандарова уолу ытыһын үрдүгэр түһэрэн ылбыта уонна сопхуос директорын кытта кэпсэтэн, Миичиккини Туруйалаахха ыыттарар гына быһаартарбыта. Ыраах олорор биригээдэҕэ бастайааннай үлэлиир трактор наадата итиэннэ сулумах Миичикэ уол барара ордук тоҕоостооҕо. Сандарова Туруйалаахха ыччат комсомольскай биригээдэтин тэрийэр былааннааҕа. Бүгүн Миичикэ 100 ат күүһэ күүстээх саҥа тракторга олорон бөһүөлэк устун баран иһэн Дьөгүөссэни көрүстэ. Тракторын тохтотон кэпсэтэ турда. Хантан кэлбитэ биллибэккэ дарбааһа баар буола оҕуста. Мин эйигин эккирэтэн кэллим. Кини дорооболорун да диэбэккэ быһаччы эппитинэн тыммытынан барда. Бу ханна бардыҥ? Туруйалаах биригээдэтигэр бастайааннай үлэлиир буоллум. Ыраас ханан даҕаны оҕунуох сыста илик рабочай көстүүмнээх, төгүрүк сирэйдээх, хара бараан дьүһүннээх, номоҕон көрүҥнээх, бэйэтигэр сөп бигэ-таҕа быһыылаах Миичикэ киэн туттан туран хардарбыта. Бу саҥа трактора атын киһи ылыахтаах, Дарбаһап Миичикэни үтүрүйэ туруммута. Көҥүллээбиттэрэ дии. Ол кимнээх? Директор дьаһалынан кылаабынай механик саамай сөпкө дьаһайбыта Дьөгүөссэ эмиэ бигэргэтиһэн биэрбитэ. Биһиги биригээдэбитигэр бастайааннай үлэлиир трактор наада. Тугу да билбэт, урут трактор уруулугар олорон да көрбөтөх уолчааҥҥа сабыс-саҥа тракторы кумалыттараары дуо? Хайдах тугу да билбэт диигин, анал орто техническэй үөрэхтээх дипломнаах киһини Дьөгүөссэ Миичикэни көмүскэһэ турда. Дипломнаах буола-буола, кини дипломун ыт сиэтин, Дарбаап кыыһыран силбиэтэннэ. Өйдүүр инигин мин эйиэхэ тракторист буолуом диэбиппин ону көрдөрдөҕүм. Миичикэ абатыйан утары анньыһан барда. Көрөрүм аны өссө миэхэ саанан кэтэх санаалаах сылдьыбыт эбит дии. Дарбаап кыыһыран бардьыгынаата. Мин эйиэхэ саамматаҕым, эрэннэрбитим эрэ. Эппит тылбар турдум, Миичикэ холку ыгылыйбаат. Кырдьык даҕаны Дьөгүөссэ күлэн кэбистэ. Успутууну үчүгэй сыананан бүтэрбитим иһин директор бу саҥа тракторы бэрдэрдэ, Миичикэ сытыытык хоодуоттук туттар. Оннук-оннук директор бэйэтэ эппитэ эһиги биригээдэҕитигэр үчүгэй тракторы биэрэбин диэн Дьөгүөссэ Миичикэни көмүскээн уол тылын бигэргэттэ. Кини миигин диэн Миичикэ Дьөгүөссэҕэ урут буолбут түбэлтэни кэпсээн барда. Оннооҕор тракторыгар боростуой рабочайынан ыларын аккаастаабыта. Онтон Дарбааһап кэргилинэн эттэ. Эн миэхэ тугу эттиҥ этэй? Туох диэн? Дарбааһап өйдөөбөтөхтүү хардары ыйытта. Эн миэхэ хотоҥҥо үлэлээ, сүөһү киитинэ ыраастаа диэн эппитиҥ. Миичикэ хараҕа чаҕылыҥныыр, дьэ билигин эн туох диигин диирдии көрүтэлиир. Эс, ама доҕор, инни диэбит үһүбүн, эдэр оҕо буолан баран наһаалыыр быһыылааххын, Дарбааһап тамты мэлдьэстэ. Хата Миичикэни бэйэтин сэмэлээтэ. Ол ис дьиҥэ эн миигин үлэҕэ ылбакка гына-гына сыҕайар, сопхуос үлэтиттэн эдэр дьону дьиҥэ тэйитэр санааттан этииҥ этэ. Мин аны кыһын фермаҕа ноһуом ыраастыы кэлиэҕим. Үчүгэй-үчүгэй, ыччат оннук буолуохтаах, ыраастаар, баһаалыста ыраастаар, ноһуом эн холгор сөп буолар баараххан, Дарбаһап нөҥүөһүлэһэн үрүт үөһэ түөргүлэстэ. Ноһуому бааһыналарга таһыам, буолактары уоҕурдуом, үрдүк үүнүүнү ыларга көмөлөһүөм, сэнээбитин көр, оннук. Миичикэ Дарбаһап диэки уруккуну санатардык көрөн кэбиһэр. Хойох хосторго эн ааттаах быһыылааххын, Дарбаһап абатыйда. Уруккуну ааспыты санатыы ардыгар эмиэ туһалаах. Ити кэнниттэн Дарбаа пайдаан бөҕөнү тарпыта, Миичикэни күн бэҕэһээ итирик гарааска сылдьан көрбүтүм диэн директорга сымыйанан холуннарбыта. Миичикэ Туруйалаа биригээдэтигэр үлэлии барар бирикээһин тохтотторбута. Миичикэни Туруйалаа биригээдэтигэр билигин ыыппакка эрэ, манна бөһүөлэккэ үлэлэтэн бэрэбиэркэлээн көрөргө аны күһүҥҥэ диэри болдьох быһан хаалларбыттара. Миичикэ санаата онтон түспэтэҕэ, киниэхэ ханна да үлэлиирэ син биир этэ. Биир үчүгэйэ, Киниттэн тракторын Дарбаап төһө да дьулаһа дьулуйа сатаабытын үрдүнэн былдьаан ылбатахтара. Саҥа тракторист киин бөһүөлэк иһигэр сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри үөрэ-көтө үлэлээн испитэ. Үлэтин бэркэ сөбүлүүрэ, таптыыра. Кини кылыытын Дарбаап хас хардыы ахсын кэтэһэрэ, туох эмэ буруйу оҥорорун күүтэрэ. Бөһүөлэк тулатынааҕы тиит мастар мутукчалара хатыҥнар сэбирдэхтэрэ хагдарыйан, кыһыл көмүс өҥнөнөн күһүн буолан эрэрэ. Күн уотуттан ыстааллыы, күлүмүрдүүр күөлгэ көччөхтөр үөрдээннэр аһыы, сууна ууну сэмсии сылдьаллара. Таһаҕаһы тиэммит массыыналар буору өрө күдээритэн тигинэһэн ааһаллара. Болуонабай кууркалаах билиэттээх Миичикэ тракторынан истэҕинэ туора уулусса эргийиитигэр Бурҕаачай Боскуо көстө түстэ уонна Миичикэни көрөөт саҥа аллайда. Кинини аатын ааттыы-ааттыы тохтотоору илиитинэн сапсыйда уонна тиэтэллик утары дьоруоҥхайдаата. Миичикэ өс киирбэх тракторын тохтотто уонна иһигэр санаата: «Тиэтэйбитэ үрдээх дии, Мэтэһийэн ахан иһэр туохха миэхэ бэһирдэҕэй, Миичикэ тохтообучча сиэбиттэн бөппүрүөскэ таһаарда, тракторын кабинатыттан түспэккэ табахтыы олордо. Маанытык таҥныбыт хааһын хараҕын уоһун-тииһин оҥостуммут чарааһынан тэрбэччи көрбүт бурҕаачай босхо тиийэн кэллэ. Хата эн Миичикэ бэйэҕинэн миигин көрсө түстүҥ, сэгэрим оҕото. Эйигин көрбүт үөрүүбүттэн бэл диэтэ сүүрдүм ээ, һуу, дьахтар тыын быһаҕаһынан тыынна өрө бөтүөхтээтэ. Ол тоҕо миэхэ наадыйдым Борускуобуйа Уйбаанабына? Маҕаһыынтан 20 куул комбикорун ыллым. Тугун элбэҕэй? Хэгэриэм, сүөһүлээхпин, сибиинньэлээхпин, кинилэри аһатыым этэ буоллаа дии. Абыраа, сэгэрим оҕото миигин кытта барсаҥҥын тиэйэн, дьиэбэр илдьэн кулу. Манньаны төһөнү көрдүүргүнэн ботуччу биэриэм, сибилигин ыллахпына эрэ сатана, куоттарыам, абыраа, көмөлөс. Бурҕаача боско уолу үүйэ-хаайа тутта. Миэхэ манньа наадата суох, бэркэ кыһаллыбытыҥ быһыытынан көмөлөһүөххэ даҕаны син. Оо, дьэ маладьыас, мин урут маҕаһыыҥҥа тэбинним, эн миигин батыс диэн Бурҕаача боско түргэнник хааман, былааһын тэллэҕэ тэлээрийдэ, көнө сотото дьороҥолуу турда. Намыын, сөрүүн тыал Миичэкэ сирэйин ил гына оҕуста Бурҕаачай боскуону батыһа көрөр уонна саныыр киһи барыта көрдөһөр. Ону тиэйэн, маны аҕалан кулу дэһэллэр, хардыыны даҕаны быһа хаамтарбаттар. Аккаастыырга эмиэ табыгаһа суох барыта билэр бэйэҥ дьонноруҥ тылларын быһа гынарга түктэри. Урут манна бу бөһүөлэккэ Салаллаах Саарын диэн киһи баара, кини мэлдьи ыҥырыыга сылдьара. Кырдьык, кини барыга бардыгар дьоҕурдаах маастар этэ. Ол гынан баран Саталлаах Саарын тугу эмэни оҥоро, дьадьыйа түһэн биэрээри гыннаҕына олус ааттатара, көрдөһүннэрэрэ итиэннэ мээнэҕэ доҕо дьоҕойоҥҥо күндүтэ мааныта суох хамнаабата. Кини үлэлиэн, оҥоруон иннинэ аан бастаан остуолга аһыы-аһы туруортарара. Ону салбыммахтыы түһэн, ирэн-хорон, тимэҕэ сөллөн, саҥата-иҥэтэ элбээн баран туһалыыр адьынаттааҕа. Миичикэ кууллаах комбикорму тиэйэн аҕалан баран тэҥнэһиэ дуо, аны бэйэтэ ампаарга таһан дьөгдьөрүү да дьөгдьөрүү буолла. Бурҕаачай босхо ампаары аһан, орон үрдүгэр кыстыы уурарын көрдөрөн баран дьиэҕэ дьылыс гынан хаалла. Күнү үс хостоох куукуналаах саҥа бэрэбинэ мастан тутуллубут бэртээхэй дьиэ Дьиэҕэ олороро Боскуо тиэтэйэ саарай үлэһитин аһатаары остуол тардар буспут эт, сүөгэй, барыанньа, килиэп, үрүүмкэлэр уонна графиннаах арыгы остуолга хайы-үйэ уурулла оҕустулар. Хаһаайка тугу эрэ толкуйдаабыттыы хараҕын быһаччы, быһыччы көрдө, сөмүйэтин уоһугар тириэртэ тохтоон ылла уонна остуолга тарпыт аһын үрүҥ таҥаһынан сабан кэбистэ. Борускуобай Уйбаановна барытын тастым диэтэ, Миичикэ дьиэҕэ киирэн тириппит сүүһүн былаатынан сотто турда. Номнуо дуо, мигин абыраатыҥ дии, баһаалыста, Мичка, аас-аас ити остуолга олорунан кэбис, утаттаан буолуо, 20 куулу таһыы бэйи син добуоччу үлээ, билигин сынньана таарыччы тэйдиэхпит. Бурҕаачай боску үчүгэйкээн баайтык өгүрүк-төгүрүк көрбөхтөөтө илиитинэн олох маһы ыйан кэбистэ, бэлэмнээбит аһын сабыытын арыйа тарта. Тардыллыбыт ас үөлү Ас уолу соһутардык үллэн-баллан көһүннэ. Түннүгүнэн тыган киирбит күн үрүҥ көмүс чаҕыла дьахтар дьарҕаа ойуулаах былаачыйатыгар арылыччы тыган сыдьаайда. «Тыый, Боросковой Ивановна, бу тоҕо?» Миичикэ көһүппэтэх өттүттэн буолла кини икки илиитин тарбахтан сараччы тутан аккаастанан сапсынна. «Тугун тоҕо диэтэҥий? Мин туспар бүгүн үлэ бөҕөнү үлэлээтин, ынахтарым, сибиинньэлэрим сыл тахсар астарын сүгэн көтөҕөн ампаарбар кыстаан биэрдиҥ дии. Ол хайдах күндүтэ-мааныта суох кубус-кураанах буолуой? Букатын сиэргэ табыллыбат оҕотуйума. Миичикэ, мин эйигин дьиҥнээх ис сүрэхпиттэн күндүлүүбүн. Бурҕаачай Боско укуолаһан тупсара-тупсара сүр үлүгэрдик ылыннарыылаахтык көрдөстө. Кэбис-кэбис, бырастыы гын, Миичикэ кэннинэн хааман тэпсиҥнээтэ. Бурҕаачай Боско эйэҕэстик мичээрдии-мичээрдии кэлэн Миичикэни хартыттан харбаата, остуол диэки дэллэриттэ. Суох, суох, мин эйигин дьиэбиттэн таһаарыам суоҕа, аһаатаххына эрэ көҥүллүөм. Миичикэ улаханнык олулунна, хайдах куотунарын толкуйдаата. Мин тиэтэйэбин, үлэҕэ барыахтаахпын, сүтүктүөхтэрэ, онто да суох тардылынным. Сүрүн бурҕаадьы боско саҥаллай түстэ. Ким да сүтүктүө суоҕа. Трактористар оччону-баччаны уһаты-туора сылдьаллар ини. Көрдөһөбүн, олор ис. Кини икки үрүҥкэ арыгы кутуталаата. Эһиэхэ эр дьоҥҥо хаһан эмэ күндүлээри буоһа тутабын. Бурҕаадьай боско бокуой биэрбэтэ Миичикэни олох маска олорто уонна ис киирбэхтик үөрэ мичилийдэ. Чэ-чэ көрдөһүннэримэ. Бу үтүөҥ-өҥөҥ иһин күндүлүүбүн. Дьахса Дьахтар охсуһуннараары үрүүмкэлээх арыгыны үҥүлүтэр. Мин арыгыны букатын испэппин ээ, Миичикэ төбөтүн киһиннэ, иннигэр ууруллубут үрүүмкэлээх арыгыны халбарыччы аста. Эттэн ылан сиэтэ, ыстакааҥҥа кутуллубут чэй ыймахтаата. Бырастыы гын, Борускуоба Ивановна. Тыый да доҕоччуок, арыгыны испэт эр киһи диэн баар үһү дуо? Бурҕаача боско үрүүмкэлээх арыгыны Миичикэ илиитигэр туттаран кэбистэ. Мин сопхуос дьонун олоҕун барытын көрө-билэ истэ сылдьабын. Биһиги сопхуоска көрүөҥ этэ, истиэҥ этэ, билиэҥ этэ, дьэ эҥин эриэккэстэр бааллар диэтэҕин, сорохтор мунньахха көмүс бэлэстэр, атын дьоннорго сэмэһит, суҥхаһыт бэртэрэ, устар ууну сомоҕолууллар, кумахтан быаны хаталлар, оттон үлэҕэ тиийдэххэ оҕус курдук нэстэр, аат эрэ харата нэһиилэ хаалыҥнаһаллар. Мин кинилэри көрө-көрө бэри диэн бэркиһиибин, оттон мин эйигин хайгыыбын, үлэһит үтүөтэ буолан иһэҕин, эн ийэҥ Дьоллоох ийэ, эйигин кытта Миичикэ дьоллоох кыыс сиэттэһэ, сиэттиһэ сэргэстэһэ, чэйии сэгэриэм иһэн кэбис. Бэйэм бэйэм даҕаны бэрт кыратык амсайыым суолтатыгар кини Миичикэни кытта охсуһуннаран баран арыгытын бүтүннүү иһэн кэбистэ. Миичикэ тутан олорор арыгытын көрбөхтүүр эмиэ төбөтүн илгиһиннэ. Парасковья Уйбаановна итэҕэй, мин арыгыны испэппин, иһиэхпин даҕаны баҕарбаппын. Инньэ диэмэ сэгэриэм, дьахтар Миичикэни ситэ саҥарбата. Эн букатын кыһыл көмүскүн. Иһит эрэ кыһыл көмүс кыайан саҥарбат да оннооҕор буолуох үтүмэни оҥорор. Эн эмиэ кыайан саҥарбаккын, оттон үлэлиириҥ чааһынан кыһыл көмүс илиигин. Үчүгэй тыл үрүҥ көмүс, оттон үтүө үлэ кыһыл көмүс. Кыһыл көмүс туһугар иһэн кэбиһиэх. Дьахтар үрүҥкэтин эмиэ хат толорунна уонна охсуһуннараары Миичикэҕэ чугаһаата. Суох, бырастыы гын. Миичикэ олох маһыттан ойон турда, дьиэлээх хотуну хомоппот быһыынан махтанан тоҥхолдьуйда, истинник аламаҕайдык тутунна, итиэннэ эргиллэ түһэн түргэнник тахсан барда. Ити барыта көрүөх бэтэрээккэ ардыгар буолан Бурҕаадьый Боско өмүттэн хаалла тахсан эрэр Миичикэни тохтотоору халахайданан тутан турбут үрүүмкэтин мүччү тутан үлтү түһээт соһуйан хаһыытаата. Онтон кини суумкатын туппутунан эккирэтэн тахсан хайы-үйэ тракторга олорон бараары сылдьар Миичикэҕэ манньатын биэс солкуобайы сыҥалыы сатаата да анарааҥҥыта ылбата. Тракторын хаамтаран дьулурута турда. Миичикэ баран иһэр кыыһырбыт сымыһаҕын быһа турбахтык көр итини миигин аны саталлаах саарыны солбуттараары гыммыт дии ол киһи былырыын сайын арыгыга умайан өлбүт сурахтааҕа үгүс дьоннор кинини үлэлэтэ-үлэлэтэ үтүөтүн-өҥөтүн иһин мэлдьи күөх уунан маанылаан арыгы иһэргэ угуйбуттара чахчы манньа икки өрүттээх Миичикэ бэйэтэ манньаттан куотан буут биэрбититтэн үөрэ санаата Миичикэ барарын кытта Дайыла Дарбааһап Бурҕаачай Москваҕа киирэн кэлэн «Хайа, уол төһө өр олордо?» ыйытта кини астаах үөлээх остуолун сырбыттыы көрө-көрө. «Суох, сордоох уол эбит тугу да аһаабата, хааппыла да арыгыны испэтэ, оннооҕор үрүүмкэни уоһугар да тиэрдэн көрбөтө». Москва бэркээһи быһыынан төбөтүн хамсатта, саннын таҥнатта, сирэйин муунньаҥнатан ылла. «Ырайар ыт эбит дии, мин арыгы иһэн чаллайан олорорум олорорун тутуом дии санаабытым туу дарбаап абарбыт быһынан сиргэ иһиллээтэ. Чэ хата бэйэбит ыл олорунан кэбис бурҕаадьайым боско сыстаҥныы түстэ. Дарбааһабы саба түһэн уураан ылла, онуоха анараа киһи ыга куһа-куһа уураамахтаата. Онтон олоппосколоро түһэн үрүүмкэлээх арыгыны боскуону кытта охсуһуннарда уонна биир тыынынан түһэрэн кэбистэ. Иҥсэлээхтик уобалаан аһаан хабыалаабытынан барда уонна эттэ: «Ааны хатаан кэбис, кими да киллэримэ, бэйэбит бүөмнээн». 32. Дьөгүөссэ уонна Сардаана биир киэһэ үлэсиһэн кыыс бэйэтин дьиэтигэр көрсүбүттэрэ. Дьөгүөссэ били Ньургустаана дьиэтигэр көрсүһүүтүттэн ыла уларыйбыта, санаата эмиэ маҥнайгы тапталыгар Сардаанаҕа эрэ буолбута. Киһи олоҕун кистэлэҥэ муҥура биллибэт дириҥ байҕал. Оттон таптал ол кистэлэҥнэртэн саамай дириҥэ диэн этэллэрэ дьиҥ кырдьык. Мин таптал туһугар сүрэхпин-быарбын олус даҕаны эриттэрдим дии саныыра. Сардаана Дьөгүөссэни кытта кэпсэтэн иһэн ыйыппыта. Дьөгүөссэ, эн үлэҥ үчүгэй, ол гынан баран тоҕо эн үөрбэт, үөрбүт-көппүт дьүһүнэ суоххунуй? Дьөгүөссэ тохтуу түһэн баран эттэ. Соҕотох хардаҕас сүгүн умайааччыта суох ээ. Оттон икки хардаҕас хайдах эрэ үөрэ истибиттии ыйытта. Умайан күлүбүрүү бөҕө буоллаа дии, Дьөгүөссэ сонньуйан ылла. Арай холобура эн диэки бииргэ буоллахпытына оччоҕуна туох буолуо этэй? Сардаана таайтарыылаахтык көрдө. Күө-дьаа, саҥа күө-дьиэ түһүө, үөрүү-көтүү өрөгөйдүө этэ. Чэ, ол, уонна баран иһэн Сардаана кэри-куру буолуу буруйун Дьөгүөссэҕэ бэйэтигэр түһэрэр диэттэ. Дьөгүөссэ кинилиин кэккэлэһэ олорор Сардаананы кууһан ылла. Сирэйин кыыс сирэйигэр чугаһатта. Оо, Сардаана хараҕа үөрбүтүн, иҥин хаана тэтэрбитиэн. Дьөгүөссэ Сардаанаҕа уоһун чугаһатта, онуоха кыыс бэйэтэ ордук чугаһаан биэрдэ. Дьөгүөссэ Сардаананы оргууй сэрэнэн уураан ылла. Кыыс уйаннык ыга сыстан уураста. Кинилэр өр кэмҥэ күүс Күүтүспүт, көһүтүспүт тапталлара булан улам-улам имэҥнээхтик уураһан бардылар. Сардаана төбөтүн Дьөгүөссэ түөһүгэр уурда, илиитин уолу санныттан кууста. Сардаана күлэ-күлэ: «Сүппүт кыһыл көмүһү кэбэҕэстик булуохха сөп дуо?» диэтэ. Оттон сүтэрбит доҕору аны Дьөгүөссэ ыйытта. Ону булуу өссө ыарахан, ардыгар төрүт да сүтэрдэххинэ көҥүлүҥ. Сардаана эйэргээн Дьөгүөссэни иэдэһиттэн уураан ылла. Тоҕо? Күнэ суох сибэкки үүммэт ээ. Эн поэзияны Поэзиянан эрэ кэпсэтэҕин дуу, Дьөгүөссэ үөрэ иһиттэ. Мин санаабар, поэзия аҥардас хоһооҥҥо эрэ баар буолбатах. Кини ханна баҕарар. Холобура, бу эн биһиги сыһыаммытыгар кытта баар. Кини биһигини тулалыыр, арыт наһаа үөрдэр, арыт хомотор. Көр эрэ, тулаҕын эргиччи дьону-сэргэни, сири-дойдуну, ол барыта кэрэ, ол барыта сырдык ыраас тыыннаах. Оттон ол барыта поэзия, Сардаана тырымныы түспүтэ. Кыыс нарын чараас уоһун одуулаһан Дьөгүөссэ кини хас тылын болҕомтолоохтук истибитэ, киниэхэ Сардаана билигин ордук кэрэтийэн көстүбүтэ. «Эн дьон тылын хобу-сиби итэҕэйэҥҥин мин истиҥ сурукпар хардарбатаҕыҥ» дии Сардаана иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйбитэ. Ол барыта тутатыгар сылтахтаах этэ, ол гынан баран хайдах эрэ биири күүтэ эрэнэ саныырым. Ол тугу? Көрсүөхпүт, хайаан да өйдөһүөхпүт диэн. Өйдөстөхпүт бу дии, Сардаана кэлбиттик мичээрин ылла. Кинилэр бу киэһэ оннук бииргэ олорбуттара, тапталларын, инники олохторун туһунан дуоһуйа сэһэргэспиттэрэ. Сардаана харахтара хайдах эрэ уратытык сырдыыллара, үөрэн, көтөн, дьөгүөссэнэн киэн туттардыы мичээрдииллэрэ. Дьөгүөссэ олоххо арахсыспат аргыс буолуох күндү доҕорун истиҥ билиниитин дьэһиттэ. Дьикти баҕайы, Дьөгүөссэ Сардаананы кытта истиҥник кэпсэтиэҕиттэн ыла кынаттаммыт курдук буолла, дьиҥнээх тапталга абылатыы күүһэ ыга кууста. Сардаана үөрэнэ сылдьан Дьөгүөссэ тапталын кистэлэҥҥэ саһыарбыта, халыҥы, хаһыҥҥы тулуйбат сибэккилии харыһыйан харааннаабыта. Бастакы сэмэй таптал киниэхэ туохтааҕар да күндү этэ. Ол таптал силиһэ күүстээҕэ, кини доҕордоһууттан, бэйэни-бэйэни өйдөһүүттэн, өй-санаа биир буолууттан үөскээбитэ. Дьөгүөссэ аны таптыыр доҕордооҕо хайдахтаах курдук кэрэни, Сардаана саҥарар саҥата, туттар быһыыта бука барыта Дьөгүөссэҕэ олус кэрэ, күндү, сүрэх кистэлэҥин билини оо долгутуулаах даҕаны. Сардаана куоракка үөрэнэ киирэригэр быһаарсыыта суох арахсыы кэнниттэн Дьөгүөссэ өр да мунчаара сырытта. Билигин барыта ааста, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин дьиҥнээхтик өйдөстүлэр уонна аны хаһан да арахсыбаттык сананнылар. 33. Бурҕаадьай Боскуол субаҕайы Туруйалаах сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыы кэлбит этэ, кини Дьааныны кытта балаҕан таһыгар сэһэргэһэ олороро. Оройуон поликлиникатыгар көрдөрдүм аайа, Бурҕаадьай Боскуо өттүгүн хам тутунна. Быраастар тугу диэтилэр? Оо, дьэ ыарыы бөҕөнү буллулар, бүөрбэр таас, быарбар кумах баар диэтилэр. Аныгы сырыыга бүөргүттэн шифери булуохтара, Дьаана итэҕэй бэтэхтии күллэ. Айыы, саҥарыма, онто да суох быраас сэрэтии, бобуу бөҕө, бурҕаачай босхуо суҥхарбыт быһыынан төбөтүн хамнатта. Туох диэн, эти, сымыыты, сыалааҕы, оннооҕор сиикэй арыыны сиири, арыгыны иһэри дуостал көҥүллээбэт. Оокси, оттон ууну, Дьаана бэркиһээн ыйытар, ууну даҕаны бэрт кыратык. Тоҕо бэрдэй, оттон биһиги оҕонньорбунаан бүгүн бүтүн сылабаардаах чэй биирдэ олорон турабыт дии, Дьаана күлэн мычылыйар. Мин ууну көрдөрбүн эрэ ууну көрбөтөх ураанай курдук олооруҥнаан тахсабын. Ыалдьарын ыалдьаҕын да эйигин балайда хаһаайыстыбалаах соҕус дииллэр ээ, Дьаана элэктээхтик көрө-көрө ыйытта. Бэйэ бас билэр хаһаайыстыбата суох хайдах ыал буолуохпунуй? Ол төһө сүөһүлээххиний? Эйигиттэн кистиэм дуо, кыралыын бөдөҥнүүн, туйахтааҕынан аахтахха уонча ынах сүөһүлээхпин уонна икки ийэ сибиинньэлээхпин. Ол даҕаны көрүүтэ-истиитэ доруобуйаҕын айгыраппат айгыраппыт буолбаат, Дьаана бэркиһээн аһаммыта буолла. Ол кыһалҕаттан ээ олоруохха эмиэ наада, Бурҕаачай босхо үөһэ тынан кэбистэ итиэн эттэ. Билигин дьоһуннук олоруохха наада. Ол дьоһуннук диэн тугуй, Дьаана өйдүөбэтэхтик ыйытта. Даа, дьоһуннук, дьоһуннук олоруу диэн дуо? Ол аата үчүгэй дьиэлээх, баай талыы мебеллээх, элбэх сүөһүлээх, сберкассаҕа ботуччу уурумньу харчылаах буолуу. Бары өттүнэн талыы олох буолуохтаах. Быс да сыа, бас да арыы барыта баар дьону буолуохтаахпыт диэ, Дьаана дэгэттээхтик эттэ. Дьаана, миэхэ кыһалҕа үөскээтэ, Бурҕаачай боско үөһэ тыынан ылла. Тыый, ол туох? Кыыһым Маайа сүтэн хаалла. Куоракка киирбитэ, харчы ыытарым, аны ууга бырахпыт таас курдук быркыта суох барда, тугу да биллэрбэт, университекка экзамен туттарбыта, туттарбатаҕа биллибэт, тугу да суруйбат, боско куолаһыгар санааҕа ылларыы иһилиннэ. Туох диэх бэйэбиний, мин кыбыллар киһи буоллум дии, Дьаана муох-мах буолар. Оҕом барахсан хайдах буоллаҕа буолла, санаа оноо бөҕөҕө түстүм, арай куоракка көрдүү киирииһибин. Бурҕаачай боско уйадыйа уйадыйа саҥарда. Бээрэ, бээрэ, оттон кыыһыҥ Дьаана арай эттэххэ сатаныыһы дии санаан быктаран иһэн тохтоото. Куоракка тыа сирин аһа-үөлэ олус хамаҕа буолбут дииллэр, онон куоракка киирэ сылдьаары тэрийэбин. Эн киһи бука атыылаах-тутуулаах буолуоҥ. Санаабар дьоҕойон сээкэйи. Сээкэйи диэн ол туоҕу ааттыыр буолаҕын. Ээ, эйигиттэн кистиэм дуо, икки ийэ сибиинньэбиттэн 20 боросуонактаахпын. Тугун элбэҕэй, бүтүн сибиинньэ фермата эбит дии. Эчи аһылыга да кыаттарба хата дарбаап, үтүө киһи тракторист буолан ардыгар ону-маны таһан биэрэн абыраахтыыр. Куоракка сибиинньэ этэ биэстии холкуобай адьас былдьаһык үһү. Бурҕааччай Боскуо Дьаанаҕа илиитинэн имнэннэ. Аата ыараабытын. Эн эмиэ оччолуу сыанаҕа атыылыаҥ дуо? Ама, туорга дылы баһаар сыанатын алдьата барыам дуо? Ээ, арба, Дьаана, Бурҕаача Боскуо куолаһа тоҕо эрэ уларыйа түстэ. Кинииттэн эрэр үһүгүн дуу? Уолгун Ньургустаананы кытта бэттиилэр, Дьөгүөссэ Кубалаахха кэллэр эрэ Ньургустаана дьиэтиттэн арахпаат, кинилэр холбоһор чинчилээхтэр диэн кэпсээн бөһүөлэккэ күүгүнэс диэн Бурҕаачай Боскуо бэркиһээбиттии төбөтүн хамнатан кэбистэ. Эчикийэ уһуо, мин тугу да сибикилээбэккэ олоробун, Дьаана эмиэ да сэргии түстэ. Түҥкэтэх үрэххэ олорор киһи кырдьык хантан истиэҥэй, мин бэлэм айах билбиппин истибиппин кэпсиибин. Ким билэр, сип гыммыты ситиигэ тиһэн, сап гыммыты сапка тиһэн эрэллэр ини, Дьаана итэҕэйбэтэ. Дьон тыла оннук, оҥоро сатаан эппэппин ээ, Бурҕаача боско өһүргэнэ курдук көрүтэлээтэ. Кылаабынай салайааччы парком секретарын курдук кийииттэнэр дьоллоох эмээхсиҥҥин, дьиҥэ Дьөгүөссэ уонна Ньургустаана эрбии биитин курдук тэбис-тэҥ бааралар. Оттон Сардаана эн уолга тэҥнээх буолуо дуо, Бурҕаача боско сирбиттии уоһун ньойбоччу тутунна. Оо, дьэ эн да биири хайҕаан, биири сирэн түһэҥҥин биһиги туохпут ойоҕоһуттан кыттыгаһай бэйэлэрэ өйдөөх, хааннарын булбут дьоннор Дьаана сөбүлээбэтэҕин биллэрин төттөрү хайыста. Бурҕаачай босхуо саҥата суох ах баран олордо. Ити бириэмэ хара таҥас халааттаах Маайыс сылгы хаһаатыттан кэлэн иһэн ийэтин көрөөт тохтоон кэлиэх-барыах сирин булбатахтыы тэпсэҥнии турда. Көрөрө хараҕым иийдэ дуу, ити-ити Бурҕаачай босхуо кыыһын диэки ыйа-ыйа соһуйан төбөтүн эргичиҥнээн «Эн кыыһыҥ, Маайыс дии» Дьаана холку кыланна. «Мин кыыһым, манна сылдьар дуо? Ити хайдаҕый?» Бурҕаачай босхуо мэктиэтигэр куоластын уларыйда. Хата үлэһит бэрдэ, маладьыас киһи Дьаана хайҕаата. Көр өрө маны кэтэҕин аһаттан сиэтэрин булу бэйиккэй Бурҕаадьы Боско кыыһыран ойон турда кыыһын диэки хааман тэлэмээттэннэ. Боско, киһи тылын иһит эрэ, тохтоо! Дьаана кинини батыһан бэйбэрийдэ. 34. Кубалаах бөһүөлэгин ыаллара үчүгэй сураҕы иһиттилэр. Арай онтон Артур уордаах эпэрэ айманна, кыйаханна, туох-туох санаалар кини кыараабыт көхсүн иһигэр кырылыы кыынньан эрэллэрин ким билиэ баарай. Артур кубарыйбыт сирэйиттэн били үөннээх баҕайытык чаҕылыйар харахтарыгар кутурҕан дуу, күнүү дуу тумана түһэн күлүгүрбүтүттэн көрдөххө кини ис дууһата долгуйбута өтө көстөрө. Дьиҥэ, ити сурах кини дууһатын аймыа суохтааҕа гынан баран, тоҕо эрэ өйүгэр көтөн түспүт эрэ баар буолан иһэр. Сыбаайба. Били кини илин-кэлин түһэ сатаабыт былдьаһыктаах сардааната Дьөгүөссэҕэ кэргэн тахсар буолбут. Киһи бөҕөнү сыбаайбаҕа ыҥырбыттар. Арай кинини эрэ урууга ыҥырбатахтар, тоҕо эрэ тумнубуттар. Артур хараҕар Сардаана хара уһун суһуоҕа, этиргэн бэйэтэ мөтөйбүт түөһэ тупсаҕай быһыыта, кыраһыабай дьүһүнэ көстөн кэлэрэ. Ону сэргэ кини санаатыгар Сардаанаҕа дьүөрэтэ суох Дьөгүөссэ олуннарын бэйэлээх Сардаананы имэрийэрин, томоруйарын, сыллыырын ууруун санаатаҕына абаккарара, буһара. Оттон сиэттэрин Артур санаата туой наар Сардааналыын бииргэ айаннааһыннарын түгэнигэр сиэтэн илдьэ турара. Бэйэ онно туох буолла этэй? Кини Сардаанаҕа истиҥ истиҥник саҥара-саҥара илиитин туой кыыс түөһүгэр тиэрдэ сатыыра, өрүкүйбүт санаатын бэрт нэһиилэ туттунара. Оттон биирдэ кыыс экзамен туттаран бүтэн аудиторияттан тахсан тахсарын кэтээн туран сынньалаҥ пааркатыгар ыҥырбыта. Сардаана аккаастамматаҕа барсыбыта. Ол күн сайын күөгэйэр кэрэ киэһэлэриттэн биирдэстэрэ этэ. Паарка сөрүүн салгынын нуһараҥар сөп түбэһэр таас үрэх сырдык сүүрээнин тыаһын санатар үчүгэйкээн музыка дорҕооно үрүлүйэ тохторо. Сардаана ол күн саҥа тиктэрбит сибэкки ойуулаах солко былаачыйатын кэппитэ. Кини тупсаҕай быһыытын-таһаатын өссө ордук тупсаран кэрэтиппит этэ. Аны буолар буолбутун кэннэ санаатаҕына Артур баттаҕын турута тыытыныан баҕарда. Кини ол киэһэ киирэн Сардаананы хайаан даҕаны хам тутан тапталын этэ-этэ уураары дьүккүһэ сатаабыта. Оттон кыыс олох чугаһаппатаҕа. Киэһэ пааркаттан төннөн иһэн Артур Сардаананы уураары өссө биирдэ холонон эрдэҕинэ иэдэстэрэ эмискэ уот аҕайа түспүттэрэ. Сардаана тохтоло суох сирэйгэ кулаабыта уһун кылыманнарыгар абаттан-сататтан ыгыллан тахсыбыт ыраас таммахтар чаҕылыспыттара. Артуру түөскэ аспыта уонна инники киирэн соҕотоҕун бара турбута. Ити киэһэттэн ыла Сардаана кэлэйэн Артуртан букатыннаахтык тэйбитэ, көрсүбэт буолбута. Кини олорор дьиэтин чугаһынааҕы остолобуой дьиэҕэ сыбаайба ньиргийэр. Бүгүн субуота, кини ханна эрэ баран хаалбыта Дьиэтигэр олорботоҕо буоллар ордук буолуо эбит. Ити ырыа-тойук, үөрүү-көтүү тыллара музыка уонна сотору-сотору «Горько, горько» хаһыыллар иһиллэ тураллар. Арай ону истибэт эрэрбин ханнык диэбиттии санаа ухханыгар оҕустаран Артур Уордаахап дьиэтиттэн тахсан бөһүөлэк атын өттүн диэки бара турбута. Кини кэннин хайыһан көрөрө, сыбаайба көрүн-нарын дуораана киниттэн улам тэйиччи хаалан испитэ. Сыбаайба кыттыылаахтан ортолоругар Ньургустаана баара. Кини ааттаах үчүгэй алгыстаах тыл эппитэ, эдэр кэргэнниилэр дьоллорун туһугар бакаалы көтөхпүтэ, Сардаана кэргэн тахсаат туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр көһөн кэлбитэ. Сотору Дьөгүөссэ уонна Сардаана куоракка барбыттара. Кинилэр Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтугар сылдьаннар сылгыны үөрдээн иитиигэ үлэлэрин кэпсээбиттэрэ. Лаборатория аһарга сүбэ-ама уонна наадалаах тэриллэри оборудованиелары ылбыттара. Институттан биир научнай үлэһит тахсыһан, кини ыйыытынан-кэрдиитинэн Туруйалаахха научнай лаборатория тэриллибитэ. Лаборатория старшай научнай үлэһитинэн Сардаана анаммыта. Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института бу күнтэн ыла Дьөгүөссэ Унаарап салайар олохтоох саха боруодата сылгыны үөрдээн иитиигэ биригээдэтин үлэтигэр научнай көмөнү оҥорорго шефтэспитэ. Сардаана сылгы үөскээһинин сирийэн үөрэтиини саҕалаабыта. Ньургустаана сүбэтинэн Дьөгүөссэ уонна Сардаана партия кандидатынан киирбиттэрэ. Партияҕа кинилэр олохторугар улахан уларыйыы тахсыбыта. Улуу коммунистическай партия эрэллээх байыастара буоларга киэҥ аартык дьоллоох айанын суола аһыллыбыта. Дьаана киниттэрин киниттэнэн атаҕа сири билбэт буола сылдьара. Күүппүтүм, көһүппүтүм дьэ туолла, уолум кэргэннэннэ, дьиэлэннэ-уоттанна, олоҕун булла диэн үөрэрэ дууһата дьэ нус буолбута. Туруйалаах биригээдэтигэр кырдьаҕас коммунист Уйбаанчык наставник, партия кандидаттара Дьөгүөссэ салайааччы, Сардаана научнай үлэни ыытааччы буолтарыттан Ньургустаана үөрэ саныыра. Биригээдэ үлэтэ сүһүөҕэр турарын туһугар кинилэр коммунистарынан бөҕөргөтөн иһиэххэ наада диэн партком секретара кыһаллара-мүһэллэрэ. Алтынньы саҥатыгар икки күнү быһа тохтоло суох хаар түһэн сүр үллүктээтэ, сир-дойду бүтүннүү кылбаа маҥан хаарынан бүрүлүннэ. Мастар лабаалара хаарга баттатан аллараа намылыстылар, туруйалаах сылгыһыттара убаһалары араарыыга сылгылары уу кутталыттан көрүүгэ-истиигэ кэлэллэрэ-бараллара, сарсыарда эрдэлээн тураллара, киэһэ хойутаан утуйаллара. Өтөрдөөҕүтэ иһийэн турбут толооннор сыһыылар үрэх хочолоро туруйалаах биригээдэтин сылгытын хойуу үөрүнэн киэркэйбитэ. Ханна барытыгар атыыр үөрэ сылгылар үмүөрүһэ үөрдүһэн сылдьаллара, толооннору сыһыылары сэргэхситэн дырылаччы кистииллэрэ. Миичэкэ тракторынан таһаҕас бөҕөтүн сыарҕатыгар үллэччи тиийэн тыаһаан-ууһаан тигинэтэн туруйалаах саҥа дэриэбинэтигэр кэлбитэ. Дорообо Миичэкэ, Дьөгүөссэ үөрэ-көтө тоһуйбута. Нэһиилэ мүччү туттардым, көҥүллээн эһиэхэ бастайааннай үлэлииргэ ыыттылар. Миичэкэ аҕыныах буолбут илиитин Дьөгүөссэҕэ уунна. Эйиэхэ отделение управляющайа эн көрдөһүүҥ быһыытынан эҥин эгэлгэ таһаҕаһы ыытта, итиннэ туох барыта баар. Үчүгэй дьиэҕэ барыаха эйиэхэ хос бэлэмнээн олоробут диэтэ Дьөгүөссэ. Кини Миичкэҕэ сылгыһыт уолаттар олорор уопсай дьиэлэриттэн биир кыра дьоҕус ыраас хоһу көрдөрдө. Онно Миичкэ бэйэтин чымыдаанын утуйар таҥаһын аһыыр иһитин кинигэлэрин туттар тэрилин таспытынан барда. Туруйалаах дьонугар биир үлэһит ыччат эбилиннэ. Киэһэ Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй Мэхээс Маайыс буоланнар Миичкэ кинилэргэ бастайаанна үлэлии кэлбитин билэннэр олус үөрбүттэрэ, тракторынан ханна баҕарар айанныах буолбуттара, тракторы тула эргийэ сылдьан тутан-хабан көрбүттэрэ. Балаҕаҥҥа Уйбаанчыктааҕы кытта киэһээҥҥилэрин аһаан бараннар уопсай дьиэҕэ Маайыс олорор хоһугар мустубуттара, көрүдьүөстүк сэһэргэһэллэрэ, радиоланы холбоон Маайыстыын үҥкүүлүүллэрэ, кыыс сылайан һуу дии түһэр диэри эргичиҥнэтэллэрэ. Кинилэр Көрдөөхтүк көрүстүлэр, бииргэ үмүөрүһэ түһэн тураннар умнуллубат онус кылаас диэн ырыаны тэҥҥэ дьиэрэһиттилэр. Күлэн оонньоон айдааран сэмэлэһэн хайҕаһан күүстээх дьаныар үөрэхтиин күрэхтэспит күннэрбит умнуллубат онус кылаас чээгиэн чэбдиик эдэр саас. Кинилэр ыллыыр ухханныгар буолан Уйбаанчык, Дьаана, Дьөгүөссэ уонна Сардаана тыаһа-ууһа суох киирэн кэлбиттэрин билбэтэхтэрэ. Оттон ыллаан бүппүттэригэр Дьаана саҥаллайбыта. Үчүгэй да ырыа эбит, адьаһын бэйэҕитин туойан ыллаатыгыт дии. Кинилэр Дьаананы, Уйбаанчыгы, Дьөгүөссэни уонна Сардааны көрө түспүттэрэ көрсүбүттэрэ, сарын-сарыннарыттан өйөһөн биир сиргэ үмүөрүһэн күлэ-үөрэ турбуттара. Дьоһун-мааны майгылаах дьоҥҥо мэлдьи туһалаах, үлэ киһитэ буоларга баҕарарым туохтан да умнуллубат онус кылаас сырдык дьулуур эдэр саас. Хайдах курдук эһигини үүт-үкчү ойуулаан таба хоһуйан этэр үтүө тыллары, дьиҥэ даҕаны эһиги оннуккут, чэ кытаатыҥ, ырыаҕыт курдук эһиэхэ умнуллубат онус кылааскыт суолдьут сулус буоллун. Уйбаанчык барыларын төбөлөрүттэн оҕолуу таптаан имэрийтэлээтэ, онтон Дьаана бэйбэриҥнээн кэлэн алтыс алгыс тылын эттэ. Барыгытын эһигини үлэҕитинэн, көрдөөх-нардаах ырыаҕытынан, иллээх-эйэлээх майгыгытынан олус үөрэ-көтө көрөбүн. Манна саҥа үлэлии кэлбит Миичикэҕэ бу киэһээҥҥи көрсүһүү ордук ураты үөрүүлээҕэ. Кини туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр үлэлиир буолтуттан, бииргэ үлэлии кэлбит дьонуттан үөрэн, сүргэтэ ордук көтөҕүллүбүтэ. 35 күн киэһэрдэ баччааҥҥа диэри олоро сатаан баран бу эн ханналаатыҥ диэн Бурҕаачай босхо эригэр Киргиэлэйгэ эттэ. Киргиэлэй ханна эрэ бараары таҥныбыта. Кырдьык киэһэ буолан эрэрэ. Куукуна саала уонна утуйар хостор ааннара боруһан көстөллөрө. Звено салайааччытын Сэмэни көрсүөм, үлэбин кэпсэтиэҕим, Артур уотуллар сүөһүлэри аанньа көрбөккүт диэн хас көрүстэҕин ахсын ыстыыр, ыас оҥоһунна диэтэ Киргиэлэй. Сэмилиэ суоҕа дуо, хас сыл аайы эһиги сүөһүлэргитин көтөхтөрбүт, өлбүт аатыраллар. Ээ, оччо барбычча хатыан Тэрэнтэйдээххэ таарыйаар эрэ, Бурҕааччы босхо үөрэн мичилийдэ. Ол тоҕо? Киргиэлэй хайдах эрэ сүрэҕэлдьээтэ. Бай, кинилэргэ сылдьыбатахпыт ыраатта дии, хайдах туох олороллорун билэн-көрөн кэлээр. Сөп сылдьыам, Киргиэлэй сөбүлэстэ. Ээ, уонна Маппыйдаахха киирэ сырыт. Маппыйдаахха да. Маппый эрэйдээх ырытыйар сурахтааҕа хайаан эрдээх буолла, ыалдьыбыт киһини сэһэргэһэн санаатын аралдьыта таарыйа сылдьыаҕым даҕаны Киргиэлэй эмиэ сөбүлэстэ. Хайа уонна кууһумалааҕы таһынан ааһыма ээ, Бурҕаачай босхо эрэ кини этэригэр сөбүлэһэн истэрин аайы улам эбиллэн соруйан истэ. Ол кууһума эмиэ ыалдьыбыт дуо? Суох, кини Дьокуускайга баран кэллэ. Киэҥ кулгаах харах истибитэ, көрбүтэ, сэһэнэ элбэх буолуо. Ол кини сэлээр сэһэнин истэ сатыыр солом суох киргирэк астаата. Сүрүн. Таарый, баҕар мин үлэхпин аҕалбыта буолуо, Бурҕаачай босхо этиитин утаннык атыннык уларытта. Ол тугу үлэһэ охсубуккунуй? Дьокуускайга дьахтар унтуутун эриэккэс үчүгэй саҥа моделин айбыттар үһү. Ол унтуулар подарок маҕаһыыныгар ыһылла сыталлар үһү дуо? Кэтэх аанынан хоро таһыллан борҕуолка баһаарыгар буолунай үгүс үһү, Бурҕаачый босхо ситэрэн-хоторон эттэ. Ол борохуокка табаара буоллаҕына сиэрэ суох ыарахан ини, Киргиэлэй саарбаҕалаата. Пахай, дьахтар унтыыта баара суох икки мөһөөх бион солкуобай эрэ үһү. Ол диэн эмиэ ыарахан аатырыа дуо? Бурҕаачый босхо баардыгы уурумматахтыы төбөтүн хамсатан кэбистэ. Бээрэ босхо, унтуу бэйэҕэр даҕаны баар ахан соҕус дии, Киргиэлэй ахсарбат быһыынан ыйытта. Мин унтууларым баара суох алта эрэ паара. Ол хайдах эрэ кэрэгэй. Сэттиһин наада. Нэдиэлэ хас күнүн аайы уларыта сылдьыам кэтиэм сылдьан кэтиэм этэ. Бурҕаачай Боскуо бэйэтэ кэтэ сылдьар хап-хара таба тыһа унтуутун сото кэбиһэн көрбөхтөөн ылла. Окси, сорох киһи баар буоллаҕын ахсын баҕата туохха да хаммат дииллэрэ кырдьык ээ, Киргиэлэй кэргэнин тылын бэркиһээтэ. Чэ, куолулаама, атын дьахталлартан мин тугум итэҕэһий? Үтүө айылаахтар дьууһуна унтуулаахтар дии, хап-хара, хаар маҕан, сиэдэрэй сиэрэй, элэмэс эҥин Бурҕаачай Боскуо бокуойа суох хоһоону ааҕан эрэ курдук субурутта. Чэ, кини атыыласпыт буоллаҕына аҕалыллыа, Киргиэлэй бараары аан диэки атыллаата. Эс, тохтоо, тохтоо, чуут умна сыстым дии. Арба даҕаны Аанчык эмээхсиҥҥэ ыһырыт эрэ, Бурҕаачый Боскуо эмиэ саҥа сорудаҕы эригэр биэрэ турда. Эмиэ тоҕо онно, Киргиэлэй соһуйа иһиттэ. Мин биэрбит андаатардарбын тириилэрин имиппит дуо? Бай, ол хантан булбуккунуй? Мин да хаата суох сылдьыам этэ дуо? Саҕынньах тиктэҕин дуо? Тиктэбин, доҕоор. Хас тириинэн? Төһөттөн тахсарынан, бу үлүгэри, бостуук сүөһүлэри көрөн оннугар андаатары бултаан ойоҕун андаата тириитинэн суулаабыт диэн аны миигин буруйдуохтара. Ол ким эйиэхэ оччо элбэх тириини кудаста, Киргиэлэй кыыһыра быһыытыйда, бараары биир сиргэ тэпсэҥнээтэ. Бу барахсаны, аата сүрэҕин ырбаҕата чарааһын, эт эрэ эн эр киһи буолаҥҥын дьэ миигин хотун ойоххун туох күндү түүлээҕинэн таҥыннардыҥ, холоон булбат дуо, бостуу буолан сылдьар ээ күтүр өстөөх. Бурҕаачый босхо кыыһыран тымтан турда. Ол саҕынньах туһугар сылдьыбатах баҕайы мини Киргиэлэй кыыһыран ааны тыастаахтык сабан тахсан барда. Бурҕаачай босхуо батыһа көрөн хаалар. Барыа буоллар барбат, кэлиэ буоллар кэлбэт. Киһи киҥэ наара алдьаныах. Бүгүн туох буолбута буолла, бостуктуур сүөһүлэригэр барбакка уһун күнү быһа биир кэм мэскэйдэнэн таҕыста. Дьиэтигэр туохтан бүгүн хаас хара була буолан хааллаҕай? Түннүгүнэн көрө. Син барда дии. Үөһэ тыынар сибэкки ойуулаах солко былааты ылан түннүк аттыгар көстөр гына быаҕа ыйыыр. Бу кэпсэтиибит бэлиэтэ көрүөхтээх. Кини хаана-сиинэ уларыйар, мичээрдиир, чаһытын көрөр, ким эрэ көһүтэрдии туттар, дьиэтин бэрээдэктиир, дарбааһап киирэр. Бурҕаадьай босхо мичээрдээбитинэн утары хааман кэлэр ыксары куустуһаллар, уураһаллар. Сигнализацияны көрөөт, эмиэ көтөн түстэҕим эбээт, Дарбааһап күлэ-күлэ мөтөһүйэр. Сибилигин аҕай сор бөҕөнөн дьүгэлийдэ. Бурҕаачай босхо түннүгүнэн таһырдьаны одууласта. Кэлэ охсубат ини, Дарбааһап хайдах эрэ сэрэҕэдийэ быһыытыйда. Сорудах бөҕөнү сүктэрэ сатаатым, өтөр аҕай кэлиэ суоҕа. Дьэ, маладьыас, албаһыҥ, сатабылыҥ сүрдээх даҕаны, Дарбааһап чаһытын көрдө. Успейдыыр инибит, маҕаһыыҥҥа сухой тахсыбыт, мин эгдэгэс гынан кэлиим эрэ. Уһаама, тардыллыма. Муҥутуу түргэнник сылдьыам, успейдыыр инибит, Дарбааһап тиэтэйэ-саайа тахсан барда. Бурҕаадьай босхо электроплитканы холбуур, ол үрдүгэр хобордооҕу уурар, онтон боппуон дьааһынын аһан төҥкөйөн миискэлээх эти таһааран соккуой оҥорор, таһыттан токур доҕолоҥноон киирэр. Кини холуочук «Боскуо, дорообо!» Токур күө-дьаа саҥаран тоҥхолдьуйда. «Дорообо, бурҕооч!» Бурҕаачай Боскуо сөбүлээбэт иһигэр саныыр. «Дорооболоох баҕастаах тоҥхолдьуйбут буола-буола тосту сытый?» Уонна ыйытта «Тоҕо кэллиҥ?» Наадалаахпын. Ол туох Дарбааһабы эккирэтэбин. Ол Дарбааһабы мин дьиэбэр көрдүүбүн дуо? Бурҕаачай босхо иһигэр ытырыктата, олоҕор уу киирбит курдук ыксаата. Хонтуораҕа суох ээ, баҕар маныыһыт Киргиэлэйи көрсөн кэпсэтэ олорор буолаарай диэн сэрэйэн киирдим ээ. Һы, сүөһү көрүүтүгэр үлэлии бараары гынныҥ дуо? Эчи суох, мин эрэйдээх хайа атахпынан барыахпыный токур, эппит тылын бигэргэтэрдии атыллаталаан, содьороҥноон ылла. Дарбааһап сылдьан Киргиэлэйи көрсөн барбыта аны тоҕо кэлиэй, кэтэһимэ даҕаны Бурҕаадьый босхо токуру бара охсоругар баҕаран олох сымыйалаан сырбатта. Вот тибэрээ, туой халты харбатан иһэр, хайда уртууч курдук киһини, оччоҕо барарбар тиийэм, токур тоҕо эрэ эҕэлээхтик Бурҕаадьый боскуону суптурута көрбөхтөөтө. Киэҥ сырыылаах тойооску буолуо таба харбатыа суоҕа, хонтуораҕа кэлэс манас. Оннук, оннук кэтэһэн-манаһан көрүөм, токур дьиибэлээхтик көрө-көрө тахсан барар. Күтүр өстөөх хата дьалбарыйда баҕайы содьороҥнуу сытыйан булан хаһан кэлбитин көрөр эрэ. Бурҕаачай босхо сиилээн батыһан көрөн хаалла. Буһарар аһын көрөр, булкуйар, эргитэр, урбатар. Аан аһылла түһэр эмискэ Киргиэлэй киирэн кэлэр. Бурҕаачай босхо соһуйа көрөр. Хайа, кэллэҕин тоҕо түргэнэй? Барбатым, төннөн кэллим. Киргиэлэй сыгынньахтан. Танан сонун бэргэһэтин ыгыр. Кэм буолара. Ол тоҕо төттөрү төннөн кэллим, Бурҕаача боску кыыһыра быһыытыйда. Киһини көрсөн тардыллан хааллым. Наадабар сарсын сылдьыам. Эчи сорудаҕыҥ элбэҕэ да сүрдээх. Ону толорботоххо биир муҥ буолаа ини, Киргиэлэй аадьуо хардыылаата. Мин көрдөһүүм буолан соруйан сүрэҕэлдьээн сүрүһүннүҥ ини, сэттэ кубулҕат Бурҕаача боску улам тымтан истэ. Чэ, чэ, сарсын диэтим дии. Ыалга олордум. Киһини кытта кэпсэтэн тардылынным. Киргиэлэй туһугар эмиэ киҥ татыа буолла. Дьэ ол барбатах ыт сыгынаҕы үрбүтүгэр дылы кыаспаҥнааҥҥын ханна олордуҥ? Бурҕаачай Босхуо кыыһырара, тымтара улам бэргээн истэ. Ханна олордуҥ? Бурҕаачай Босхуо кыыһырара, тымтара улам бэргээн истэ. Маччааһайдаахха сырыттым. Ха, булан-булан тиийбит ыалын көрөрө. Онно Маччааһайдаахха тугу гынныҥ? Олордум. Маччааһай ойоҕун мэтээх матырыаһы көрө олордуҥ ини? Бу да дьахтар доҕор, Киргиэлэй кыыһыран ойоҕун бурулус гына көрдө. Маччааһай ойоҕо мэтээх матырыас дьиэтигэр соҕотоҕун таралыйа сытар буолан биэрдэ дуу? Үчүгэй аҕай, ама хотун дьаалы мэтэйэн ханайан ахан ини? Бурҕаачай Босхуо эрин соруйан буруттаан тарбаан саҥарда. Эҥин арааһы ыатаран биэрээхтиигин ээ. Маччааһай көрсө түһэн ыҥырбытыгар кини эмиэ маныыһыт ээ, кэпсэтэн тардылынным. Буолумуна, эмиэ настроением алдьанна. Үчүгэй да хара сор буолар эбит. Күн аайы нервотревка, бииртэн биир сылтах көстөн иһэр Бурҕаачай Боско кыыһыран иһитин-хомуһун кытта тыас-уус буола түстэ. Аргыый кумалаа, сарсын наада буолаарай? Киргиэлэй иһигэр эмиэ ыга кыыһыран тимир-тамыр хааман хоһугар киирдэ. Таһыттан Дарбааһап суумка тутуурдаах үөрэн-көтөн нэлэккэйдэнэн киирэн кэлэр. Кэллим, барытын успейдаатым. Чш! Кэлбитэ баар, хоһугар сытар. Бурҕаачай боску имнэнэр, хоһуйар Дарбааһап кулгааҕа сибигинэйэн саҥарда. Дорооболоруҥ! Дарбааһап соһуйан истэн буллукунайа түстэ, куолаһын уларытта. Дорообо! Бурҕаачай боску намыыннык сыыбырҕаата. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит Суох, эн туох кэпсээннээххиний? Мин кэпсээним барыта кыстык айдаана, сүөһү аһылыга, дулҕа быһыыта, кормозапарниктары үлэлэтии. Бу билигин бостууктары көрсөөрү сүүрэ-көтө сылдьабын. Киргиэлэй суох дуу? Дарбааһап ханалытан букатын атыны туойан барда. Баар, Рукачье босхуо мух-мах буолар. Ити былааккын тоҕо хомуйан кэбиспэтэххиний? Мин киириэм суоҕа этэ. Дарбаа, э, Сыа, ити былааккын тоҕо хомуйан кэбиспэтэххиний, мин киириэм суох этэ. Дарбааһап былааты ыйда, сибигинэйдэ. Бурҕаачай Босхуо түннүккэ ыйаммыт былааты ылаары илиитин уунан истэҕинэ Киргиэлэй хоһуттан тахсан кэллэ. Босхуо соһуйан дьик гына түстэ, тохтоон хаалла иһигэр оо үлүгэр эбит дии санаата. Дорообо, Тиэхэнэбис, диэтэ Киргиэлэй. Дорообо, Дарбааһап мух-мах буолла, суумкатын тутан турар икки бытыыкка арыгы төбөлөрө чороһон көстөллөр. Сыгынньахтан күндү мааны ыалдьыт буол. Баһыыба, ыҥырыллыбатах ыалдьыт Хаай хаайыылаахтааҕар куһаҕан диэн өс хоһооно баар ээ. Дарбааһап суумкатын муостаҕа уурар, онуоха арыгы кылыр гына тыаһыыр. Кэбис инньэ диэмэ, бэйэ ыккардыгар баран Киргиэлэй Дарбааһап суумкатын ылар, арыгылааҕын көрөн соһуйар. Хайа доҕоор, мин үлэспэтэҕим ээ, хантан таайан арыгы аҕаллыҥ? Дьиэлээх киһи биллиилээх тракториһы сиэр быһыытынан бэйэм күндүлүөм этэ буоллаҕа дии. Туох буоллуҥ байа бэйэтигэр ылбыт аһа буолуо, босхо суумканы ылаар гынар. Миэхэ, миэхэ, Киргиэлэй суумканы куоттарар, онтон Дарбааһапка этэр. Тиэхэнэбис оннук ини? Ээ, эйиэхэ, диэн Дарбааһап олуллан кэлэҕэйдээтэ. Иһиттиҥ дуо? Хата остуолла тарт. Чээй, тиэтэллик! Киргиэлэй суумкатыттан икки иһит арыгыны ылан остуолга уурар. Хата буолан баран сухой арыгылар эбит. Онтон кини боскуону тиэтэтэр. Тиэтэй, тиэтэй! Бурҕаачай боску аастардар иһигэр букатын сөбүлээбэт быһыылаах кыыһырбыттыы туттар-хаптар, оттон Дарбааһап табыгаһа суох быһыыга-майгыга түбэһэн, барыах-кэлиэх сирин булбатахтыы илиитин мускуна сатыы турар. Хайа, Тиэхэнэбис, тоҕо итиннэ турдуҥ, остуолга олорунан кэбис, бэйэҥ дьонуҥ буоллахпыт дии, билигин аһыахпыт, бэйи сухуойга үрүҥнэ Доҕуһуоллуохха, туох ханнык доҕуһуоллаах буоллаҕына ордук тупсар, тос мааһа табыллар. Эн курдук мааны ыалдьыт кэллэҕинэ күндүлээн уураары сытар кыра хаһаастаахпын, онтукам миэнэ ыраах Дьааһыгым түгэҕэр сытар, Киргиэлэй хоһугар киирэр. Бурҕаачый босхуо ас тарда сылдьан абаран төбөтүн хамсатар, онтон дарбааһа бэркиһээн саннын ыгданнатан кэбиһэр. Таһыттан токур киирэн кэлэр дарбааһабы көрөн тоҥхолдьуйар. Дьиэлээхтэр ыалдьыттар бука бары дорооболоруҥ! Бурҕаачый босхуо иһигэр кыйыттан туох арахпах хара дьайдааҕый? Эмиэ амсайын кэбиһээхтээбиккин дуу, Дарбааһап токурга утары хааман кэллэ. Үлэ чааһа бүттэ, күн киэһэрдэ, били этэргэ дылы борук-сорук буолла, барыы-кэлии буолла. Оттон эн итирэ-итирэ тоҕо ыалы кэрийдиҥ? Туох диигин доо? Токура хадьардаһардык хардара ыйытта. Сып гынан хаал. Дарбааһа паан диэки хараҕынан ыйан кэбистэ. Доҕоор, дьиэлээх хаһаайын баар дии, бу Киргиэлэй таҥаһа ыйанан турар буолбат дуо, тоҕо миигин туораттан холдьоҕо сатаатыҥ? Төгүр дьиибэлээх баҕайытык көрүтэлий. Киһи маладьыаһа буоллаҥ дии, баран хаал, Дарбааһап тахсар аан диэки эмиэ көрөн ылла. Хор биирдэ аата муҥур маһы эн да бэйэлээх буолларгын таах кууһар күннээх эбиккин дии, Токур кыһыылаахтык күлэн саһыгыраата. Аата бэйэм бэйэҕинэн эттэххин да Дарбааһап ыгылыйан токур кулгааҕар сибигинэйдэ. Мин ааппын билбэт буолуохпар диэри арыгы иһиэхпин баҕардым. Эн үс буолан көстүөххэр диэри Токур эмиэ кыһыылаахтык күлэн күһүгүрээтэ. Итир-итир ыалы майаачылаама, Дарбааһап кыырда. Майаачылаама да, хата дьиҥэр хайабыт майаачылыыра буолла? Ити өссө боппуруос ээ, Токур Дарбааһап кэбирэх сиринэн тарбыы хооруйа турда. Таҕыс, таҕыс, Дарбааһап кыыран ыгылыйда, көбүөлээтэ. Бурҕаачай босхо ити буола турар кэпсэтииттэн букатын кэлиэх-барыах сирин булбата остуол таһыгар үөһээ тыынан кэбиһэ-кэбиһэ турар, оттон Киргиэлэй хоһугар киирэн тугу эрэ аһар-сабар, хачыгыратар тыаһа эрэ иһиллэр. Тоҕо көҥөөтүн? Токур үөннээх баайытык Киргиэлэй сонун бэргэһэтин ыйан кэбиһэр. Тахсаҕын дуу суох дуу Дарбаһап токуру күргүйдээтэ, таһырдьа анньаары гыммыттыы тутунна. Куоласкын олус сонотума, манна эн тойомсуйар сириҥ буолбатах, ол аайы бүгүн манна бу дьиэҕэ миигин дибдийбэтэх, куттаабатах баҕайыны токур күлэн ымаҥныыр. Бу киэһэ иккиэн сирэйбит тэҥ буолуо, биир муостаҕа туран кэпсэтэр баҕас инибит, табаарыс Дарбааһап. Дьыала оннук, оттон токур Боскуоҕа эргинэ Боскуо, мин остуолга олорсорум син ини, Бурҕаачай Боскуо мух-мах буолар тугу этиэн булбат, бара сатаан саҥата суох саннын ыгдах гыннарда. Күлүгээннээмэ киэр буолдар баап токуру таһырдьа анньаары санныттан харбаата. Доҕоор, тиэхээн эбис, токур дарбааһабы илиитин төлө садьыйда уонна түннүккэ ыйаммыт былааты ыйда. Ити ыйаммыт былаат таабырын ээ, эн эрэ таба таайар таабырыныҥ. Токур күлэн саһыгыраата. Тугу диэтигит? Киргиэлэй ыйыппытынан хостон тахсан кэллэ. Бурҕаачай Боско куттанна, бу иэдээни дии санаата хайдах да буолуоҕун билбэт. Боско ээ, эн былаатын кыдьык даҕаны тоҕо итиннэ түннүккэ ала чуойанна? Киргиэлэй Боскоҕа ынан кэллэ. Бабат бабат токур соруйан куттаммыта буолар. Ити миэнэ Боско туох да диэн хардыгын булбат кутталыттан айаҕын атан аппайан турда. Тоҕо маннайанна? Киргиэлэй ыстанан тиийэн былааты туура тардан ылла уонна Боско сиригэр үҥүлүтэ-үҥүлүтэ күргүйдээтэ. Оо, аанньанан ааспат айдаан тахсар буолла, токур бэйэтигэр ботугуруур сымыйанан куттаммыта буолар, оттон иһигэр дарбаапка дьэ билигин хайдах ордоҕун дии саныыр. Бу эн таабырыныҥ дуо? Туохха сыһыаннаах таабырыный? Киргиэлэй Боскуону хайар. Туох, туох? Боскуо куттанан салыбырас буолар кэннинэн тэйэ сатыыр. Таабырыны эн таайарыҥ буолаары, Киргиэлэй дарбаапканан кэллэ хабырынар охсоор гыммыттыы харытын ньыппарынар. Киргиэлэй, Дарбаһап кэннинэн тэйэн истэ. Киргиэлэйбин билэр эбиккин дии. Оттон Киргиэлэй сутуругун өссө билэ иликкин. Киргиэлэй сутуругун эмискэ күөрэс гыннара Дарбаһабы сыҥаахха сырбатан түҥнэр охсон түһэрдэ. Уай! диэн боско сарылаата Дарбаһап чарбачыһан туран эрдэҕин аны Киргиэлэй хаҥас илиитинэн тыастаахтык Дарбаһабы уҥа иэдэһигэр уоптарбытыгар эмиэ түөрэхтэнэ түстэ. Токур таһырдьа куотта. Ити кэнниттэн Дарбааһап ыалдьыбыт аатырбыта хас да күн үлэтигэр тахсыбатаҕа, аҥар хараҕын биинтэ маарыланан саба баанан баран хонтуораҕа кэлбитэ көрүү-истии, сураҕалаһыы, дьиктиргээһин буолбута. Оттон Дарбааһап бэйэтэ киэһэ хараҥаҕа итирик күлүгээн уолаттар саба түһэннэр кырбаатылар диэн куотунара. 36. Саас кэлэн иһэрэ, кулун тутар ый саҕаламмыта. Туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр сылгыны көрүүгэ-харайыыга биир уустук түбүктээх күннэр үүммүттэрэ. Сарсыарда аһаан баран үлэҕэ бараары туран Уйбаанчык сылгыһыт уолаттарыгар эппитэ: «Атыырдары тутаттаан илиигэ, быаҕа үөрэтиэххэ, сымнатыахха наада. Сылгыһыт уолаттар онуоха тута бааччы сөп даҕаны, сүөл даҕаны диэн хардарбатылар, саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр. Кинилэр дьиҥэ кур эримэх хаҥыл атыырдары илиинэн тутуу-хабыы, үүннээһин, тэһииннээһин кинилэри илиигэ илдьэ сылдьыы хабыр дьулаан дьыалатын билэллэр, ол иһин дьулаҕадыйан чаҕыйа-чаҕыйа иһиттилэр быһыылаах. Чаҕыйа, чачайа иһиттилэр быһыылаах. Уйбаанчык бэргэһэтин кэппитэ уонна уолаттарыгар эргиллэн, бүгүн чугастааҕы үөр атыырдары атыырдарын аҕалан тутаталыахпыт диэн кини дьиэттэн тахсан барбыта. Уолаттар кини кэнниттэн тирэх үктэспиттэрэ. Күн тахсан, мастар быыстарынан кытара сандааран көстөр салгын дьыбардаах, хотуттан тыал силлиэрэр. Сылгыһыттар ыҥыр аттары миинэннэр үрэх устун илин диэки бытаан, бэдьэйэ сэлиинэн бара турдулар. Күн ортото ааһыыта кинилэр утуу-субуу үс атыыр үөрэ сылгылары үүрэн тибилиннэрэн аҕаллылар. Дэриэбинэҕэ дьон-сэргэ олорор сиригэр дугуйдамматах сылгылар атыҥыраан тэбиэһирдилэр, сорохторо мүччү түһэн куотан быыралаатылар, олору эккирэтиһэн сылгыһыттар ойуттулар, күөйэ көтүтэн төттөрү бугутан үөр сылгылары тус-туһунан далларга хаайталаатылар. Онтон атыырдары үөрдэриттэн арааран атын далларга уктулар, атыырдар үөрдэрин сайыһан дал иһигэр сүүрэн бөтөрөҥнөөһүн, өрө холоруктаныы бөҕөтө буоллулар. Уйбаанчык хара булуур дьүһүннээх Маай диэн ааттаах хойуу уһун сиэллээх кутуруктаах сундуллубут толуу көстүүлээх утаа Атыыры оҕуурдаан тутаары, хатыс быаны туһахтаан ураҕас маска иилэн батыһа сыста хаамта. Атыыр тутаары гыммытын билэн далы эргийэ сүүрэн бырдааттанна, ол сырыттаҕына күрүө муннугар бугуйан сылгыһыт сымсатык быаны атыыр моонньугар иилэ бырахта. Атыыр быаны иилинээт эпчимирэн туран ыстаҥалаата, кини күүс муҥутаан Уйбаанчыгы таһаҕас оҥостуммакка көҥүл дэллэриттэн Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй уонна Мэхээс оҕуур быаттан харбаан ыланнар Уйбаанчыкка көмө буоллулар. Түөрт киһи тардыһыыта атыыр уоҕун харатта, биир сиргэ өсөһө тэбинэн турдаҕына Уйбаанчык баһыттан быалаата уонна дал баҕанатыгар баайан кэбистэ. Атыыр бааллыбытын сөбүлээминэ мөхсө, атаҕынан сири табыйа турда. Ити курдук эриирдээхтик сыралаһан аҕалтаабыт атыырдан барыларын тутуталаан, баайталаан кэбистилэр, сарсыныгар өйүүнүгэр атын атыырдары аҕалтаан эмиэ барыларын быалаатылар. Атыырдары бастаан быаҕа үөрэтэн, баайан туруоран аһаттылар. Ол курдук аһатыы табыллыбата, биэрбит отторун сорҕотун сииллэр үксүн атахтарынан табыйан кэбиһэллэр уонна аһаабакка кураанаҕынан көрө-көрө хантаҥнаһа тураллар. Уйбаанчык санаата, наар баайан аһатыыга элбэх бириэмэ барар уонна отугар ночооттоох буолла. Оттон кини бары атыырдары икки далынан арааран босхо илдьэ сылдьан көрүүнү тэрийдэ. Манна тута биир айдаан таҕыста. Биир далга кырдьаҕас атыырдары кытта икки эдэр соноҕос атыырдар түбэспиттэрэ хардааччы күтүрдэр буолан биэрдилэр. Кырдьаҕастары кытта охсуһаннар айдааны тартылар. Ол охсуһа сылдьан түөрт үүт бүтэй орто икки сиэрдийэтин тосту түһэннэр даллааҕы бары атыырдар кыыл бардылар. Аны ону сылгылааһын, эккирэтиһии түбүгэ буолла. Кэлиҥҥи күннэргэ иллэһэн-эйэлэһэн далга бииргэ аһыы үөрэнэн бардылар. Күн аайы киһи илиититтэн далга аһыы үөрэммит атыырдар кэм сымнаан, дьык-дьах гыммат буолан истилэр. Аны кинилэри сыарҕаҕа көлүйэн ыҥыырдаан, миинэн айааһыахха, ордук сымнатыахха наада диэтэ Уйбаанчык хас да хонон баран. Кур хаҥыл атыырдары сыарҕаҕа көлүйэри Ыҥыырдаан мииннэри эдэр сылгыһыт уолаттар эмиэ адьас чаҕыйа-дьулайа иһиттилэр. Көлүллүбүт мииниллибит атыырдар быаҕа аһатыыга үөрэммиттэринээҕэр ордук сымныыллар, дьиҥнээхтик миҥэтийэллэр. Сиргэ да сылдьан уһуутуйбаттар, үөрү кэбэҕэстик ылымтыа уонна ылбыт биэлэрин ыспат үөрүмсэх уулланарымтыа буолаллар. Кырдьаҕас сылгыһыт билбит-көрбүт үөрүйэҕин сэһэргээтэ. Модьу ыарахан бөҕө-таҕа сыарҕаҕа көлүйэн, бары олорон баран хонууга тоҥуу хаар устун ойуулатан уоҕун таһааран харатан, уҥаран, тиритиннэрэн хорутуннаран сыарҕаҕа көлүйэн үөрэтиини саҕалаатылар. Бастакы күннэригэр сүүрэр халыаннаах айанныыр буола сылдьан баран кэлин улам сымнаан миҥэтийэн истилэр. Аны ыҥыырынан миинэргэ үөрэтии күчүмэҕэй кутталлаах уустуктаах буолла. Уйбаанчык биир атыыры ыҥыырдаан миинэн мөхтөрөн сүүрдэн уоҕун кылынын таһааран иннин ылла. Бастакы, иккис, үһүс күннэригэр мөҥө сылдьан баран кэлин үөрэнэн бардылар. Сылгы айаҕын кытаанахтык кыайа тутуохха наада, оччоҕо кини кыайан мөхпөт, кэлин атахтарынан кыайан өрүтэ тэбиэлээбэт. Уйбаанчык уолаттарын үөрэтэр. Уолаттар бастаан утаа эрчимнээх атыырдар мөҥүүлэрин тулуйбакка бырахтартыы сырыттылар, онтон абалана-абалана өсөһөн туран миинэннэр ыҥыырга үөрэттилэр. Бу эдэр сылгыһыт уолаттарга улахан эриирдээх эрчиллии буолла. Ити барыта Уйбаанчык эдэр сылгыһыттары биир суол идэҕэ дьоһуннаан такайыыта этэ. Кини үөрэнээччилэргэ сүр эйэҕэстик сыһыаннаһар наар оҕолорум, уолаттарым диэн ааттыыр. Кини онтон-мантан итэҕэстэн-быһаҕастан алҕас сыыһа-халты туттууттан энчи буолан кыыһыран тымтаннаар, кэлтэй сэмэлии-суҥхалыы барбаат, хата ол оннугар итэҕэс-быһаҕас туохтан тахсарын төрүөтүн этээччи. Ону хайдах туоратара өйдөнөрдүк, дьоһуннук ылыннарыылаахтык, ыллыктаахтык ыйан-кэрдэн биэрээччи. Кини уолаттарыгар мэлдьи аламаҕай, ол да иһин буолуо, эдэр сылгыһыт уолаттар кини тылын сүбэтин куруутун ылынааччылар, ыйыытын-кэрдиитин астынааччылар, биир тылы утары эппэккэ толорон иһээччилэр. Кинини уолаттар ис дууһаларынан сөбүлээн, манньыйан туран ытыктыыллар, этэргэ дылы аҕа кырдьаҕастарын үс бараа күлүгүн быһа хаампаттар. Оҕонньор даҕаны уолаттар көрсүөлэрин, сэмэйдэрин үөрэтиини истимтиэлэрин, үлэҕэ-хамнаска улгумнарын иһин бэркэ сөбүлүүр, үлэһит дьон буолар уолаттар диэн үөрэр, туох баар билиитин-көрүүтүн кинилэргэ биэрэ сатыыр. Ол бэйэтин өҥөтүн биэрэн иһэр, чэ, ити холобура кур хаҥыл атыырдары сыһытыы уолаттар тутуһан-хабыһан кинилэр мохсоҕоллуу сылбырхалларыттан ситиһилиннэ ээ. Хайа уонна өссө, кылаабынайа кинилэр ньулдьаҕай бэҕэһээҥҥи оскуола оҕолоро сайын өҥүрүк куйааһын киһини тумнарар бырдаҕын, ыаҕастаах уунан кутар ардаҕын, өксүөннээх күһүн сиппэрэҥин, кыһын кыыдааннаах бытарыттар тымныытын, анысхан хаарынан өрүкүйэр силлиэтин бурҕатын барытын тулуйан, тоҥуу-хатыы, үлүйүү, аччыктааһын, сыыстаран ыалдьыы күчүмэҕэйдэрин көрсөн, аһарынан, эрдийэн, хоһуун үлэһит буолан иһэллэрэ. Бу күннэргэ Дьөгүөссэҕэ уонна Уйбаанчыкка биир уустук түбүк, үөр атыырдарын сүүмэрдээһин буолла. Дьөгүөссэ үөр атыырын сүүмэрдээһиҥҥэ улахан суолтаны биэрэр. Үөргэ быйыл барыахтаах атыыр соноҕосторо талаары бүгүн кинилэри далга аҕалан хаайдылар. Дьиҥэ даҕаны сылгы төрүөҕэ тахсыыта үөр атыырын таба сүүмэрдээһинтэн улахан тутулуктаах диэн саныыр Дьөгүөссэ. Кини Уйбаанчыктыын сүбэлэһэн үөр атыыра буолуохтаахтары убаһатыттан ыла талбыттара. Онуоха кини туох ханнык инниттэн аҕатын удьуордааһын тутуспуттара. Оҕото аҕата аҕатын батыһыахтаах. Бу үөрү тутумтуо, уулланнарымтыа, кыстыкка тулуурдаах атыыр оҕото дэһэллэрэ. Ол убаһа быһыыта-тутуута үчүгэйэ, модьу атаҕа, атахтааҕа, хойуу, сымнаҕас куобах түүтүн курдук түүлээҕэ билгэлээһиҥҥэ быһаарыылаах бэлиэлэр буолаллара. Бу даҕаны соноҕос Аҕатын курдук үчүгэй төрүөхтээх күнү-дьылы тулуйумтуо буолуоҕа Уйбаанчык хара тураҕас соноҕоһу биһирээтэ. Кинини үөргэ ыытыахха. Үөр атыыра чугас ыырдаах, дойдулаах буолара ордук. Аҕата Мэгэдьэктэн кэлбит сылгы. Оннук ээ, Уйбаанчык үөрүн үчүгэйдик тутар атыыр сылгыһыкка улахан көмөлөөҕүн саныыра. Кини бэйэтэ көрөр-истэр атыыры атыырын сылдьар ыырын билэрэ, кини чугас буолара наадыйдаҕына чуо булан ылааччы. Кинилэр иккис соноҕоһу билгэлээтилэр. Бу Дьааҥыттан кэлбит Ньургун атыыр оҕото. Үүт-үкчү аҕатын курдук, дьүһүнэ, быһыыта-тутуута букатын адьас аҕатын көрбүтүнэн төрөөбүт оҕо. Аҕата барахсан үөрүн саҥаттан саҥа мэччирэҥнээх сирдэргэ көһөрөн иһээччи, күнү-дьылы эрдэттэн эндэппэккэ билээччи, тыал, буурҕа силлиэ түһэр буолла да кини күлүктээх хаххалаах сиргэ үөрүн илдьээччи, Тыал сүптү үлэриттэн, тоҥуттан-хатыыттан быыһааччы. Бу да соноҕос оннук буолуоҕа. Чэ, быйыл кинини үөр атыырынан кырдьаҕас биэлэри кытта ыытыахха диэтэ Уйбаанчык. Дьөгүөссэ итини кытта сөбүлэстэ. Соноҕоһу Чолбон диэн ааттаатылар. Оттон маны хайыыбыт диэн Дьөгүөссэ солоҥдо сиэр соноҕоһу эргим-ургум көрө турда. Бу олохтоох сылгыттан төрөөбүт Куотуган диэн атыыр оҕото. Аҕата дьаабал уһуута бэрт, олус киэҥ ыырдаах, таба ылларбакка бэркэ эрэйдээччи, куһаҕан күн-дьыл буоларын билээччитэ суох, аҕатын удьуордаатаҕына бөрүкүтэ суох атыыр буолуоҕа, үөргэ ыытымыахха, күһүн эккэ туттарыллыа. Уйбаанчык соноҕоһо ити курдук дьиэктээн сирэн кэбистэ. Кинини үөргэ ыыппатылар. Соноҕостортон Халыматтан, Дьааҥыттан уонна Мэгэдьэктэн кэлбит атыырдар оҕолоро барыларын кэриэтэ үөр эдэр атыырдарынан сүүмэрдэннилэр. Туруйалаах биригээдэтигэр сылгыны үөрдээн иитии сайдыытыгар атын сирдэртэн кылаастаах сылгыларынан хааны уларытыы быһаарыылаах төһүү буолла дии саныыр Дьөгүөссэ үөр атыырдарын соноҕосторуттан тала сылдьан. Үөр атыыра диэн сылгы ууһуур, үөскүүр сүрүн төрүтэ. Сылгы саамай аҕа баһылыга буоллаҕа эбээт. Ол иһин Дьөгүөссэ үөр атыырыгар саамай ордук уһулуччу суолтаны биэрэр. Оттон Уйбаанчык үөр атыыра сымнаҕас, ичитимсэх, итиэннэ атыырдар бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларынааҕы эйэ-дэмнээх буолалларын биһириир. Сүөһү иитиитинэн, үөрэтиитинэн. Киһи буоллаҕа дии, сүөһү барахсан айылҕатын саныырынан, баҕарарынан иитээччи. Туох ханнык иитииттэн, туох ханнык сыһыантан. Сылгы өйдөөх, киниэхэ хайдах сыһыаннааҕын да кини ол курдук үөрэнэн хаалар. Уйбаанчык уолаттарын уолаттарыныын сылгыны убаһатыттан тутууга, үүрэн илдьэ сылдьыыга үөрэтэллэр, ол иһин кинилэр сылгылара уһуулара, үргүүктэрэ, тэбиэстэрэ, сиргэмтэҕэйдэрэ суохтар. 37. Өссө биир сыл кэлэн ааспыта. Уйбаанчык атын миинэн сылгыларын көрө барбыта бэс ыйын саҥата, сайылыкка киирии саамай өрөгөйө, сайыҥҥы сарсыарда. Күн үөһэ тэмтэйэ ойон эрдэҕинэ от-мас быыһынан сарсыардааҥы чаҕылыйар саһарҕаҕа тыанан айаннааһын үчүгэйиттэн эрдэһит сылгыт Уйбаанчык дуоһуйара. Ниирээйи титириктээх, талахтаах эдэр, дьылыгырас хатыҥ мастардаах тыаны быыһынан орҕочуйбут ыллык суол устун кини иһэрэ, түүн көймөстүбүт мүөттээх дыргыл ыһытынан киһи муннугар минньигэстик саба биэрэрэ, холлоохтук хардыылаан хааман иһэр ат төбөтүн хантаччы туттан кулгаахтарын чөрүҥнүтэ хамсатан сэрэхтик туттара, тыаны уҥуордаан үрэх толоонугар киирдэ. Өҥөй диэн ааттаах атыыр үөрэ тоҕуоруйан аһыы сылдьара. Уйбаанчык ыҥыыр атынан хаамтарыынан иһэрин көрөөт сылгылар чөрбөҥнөһөн көрөн ыллылар уонна салгыы мэччийэ сырыттылар. Кулуннар күөх кырыстаах көнө хонууга бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиһэн оонньохолоон, өрө тэбэ-тэбэ тэйиэккэлээн, ийэлэрин тула бу күн сиригэр төрөөбүт тугун үчүгэйэй диэх хайалаахтык сүүрэ-көтө сылдьаллар. Уйбаанчык кинилэргэ чугаһаан иһэн атын хантаччы тарта, кулуннар сүүрэ-көтө сылдьаллара хайдахтаах курдук кэрэний. Сылгыһыт кинилэри көрө-көрө саныыр, ити сылдьаллар биһиги түбүкпүт, сырабыт. Үлэбит-хамнаспыт төлөбүрэ. Уйбаанчык сылгыларын көрдө, аахта ааһа турда. Бүтүн күнү быһа сылдьан ыраах сиринэн эргийэн, уонтан тахса атыырдарын үөрүн көрдө, киэһэ төннөн иһэн уолаттарыгар таарыйан сэһэргэстэ, кинилэр сылгыларын көрүтэлээтэ. Быйыл бырдах наһаа хараамнаан түстэ, күлүмэн кытта элбээтэ, күн уоттааҕар сылгылар тулуйан мэччийбэт, үөнтэн-көйүүртэн куота сатыыр иэдээнигэр түстүлэр диэн Уйбаанчык сылгыһыт уолаттарыгар эттэ. Оҕолор, сылгыларбыт үөҥҥэ-көйүүргэ туттаран сиэтэн эрэллэр, иэдэйэр буоллулар диэн кини сылгыһыт уолаттар түптэнэ атыыр үөрүн аайы оҥороллоругар дьаһайда. Биир сарсыарда Уйбаанчык сылгылара сайылаан сылдьар сирдэригэр урут биирдэм ыал олорбут өтөҕүн кэрийэн булла. Эргэ хаарбах дьиэ хотон сарай ампаар тобохторугар кэрийэн көрүтэлээн күлүк хахха буолар гына сөхсүйдэ уонна сылгы эргэ куурбут киитин мунньан хас да түптэ оҥортоон унаарытта. Бүгүн чугас сылдьар биир атыыр үөрэ сылгыны түптэҕэ үүрэн аҕалла. Сылгылар түптэ тула муһуннулар, кутуруктарынан дэйбиирдэнэ-дэйбиирдэнэ нус пааччы киэһээҥҥэ диэри бэркэ сөбүлээн турдулар. Бу сиргэ сарсыныгар Уйбаанчык эмиэ кэллэ. Сылгылар суохтара. Куйаас бөҕө сатыылаан түстэ, бырдах кып-кыгынас буолла Уйбаанчык бүгүн эмиэ түптэ оҥоһутугар түбүгүрдэ. Өр-өтөр буолбата, эргэ өтөххө түптэ буруота үллэн олордо. Күнүс күн ортотун саҕана аан бастаан кырдьаҕас биэ күөрэгэй үөрдэри муҥха хотоҕоһунуу батыһыннаран тумул тыа кэтэҕиттэн киирэн иһэрэ. Саамай кэнники аҕа баһылыктара атыырдара өҥөй, үөрүн түмүктээн көҕүлэ икки өттүгэр силэллэн маҥан туоһахталаах сүөһэ маччайан көһүннэ. Дьэ уонна үтүө сылгы тойон сэргэҕэ быһа ааһар дииллэринии өтөх ортотугар унаарыйан тахсан турар хойуу түптэҕэ үтүрүһэ-үтүрүһэ былдьаспыттыы тоҕуорустулар. Бүгүн ити курдук Уйбаанчык хас атыыр үөрдээҕэр барытыгар тус-туспа түһүлгэлээн түптэлээтэ, сылгыһыт таарыччы сылгыларын ааҕар туруктарын көрөр, өтөхтөр аайы торҕо буруо унаарыйар. Сылгыһыт Уйбаанчык хараҕа туолар санаата көнньүөрэ түгэнэ дьэ манна буолла эбээт. Сылгылар сайыҥҥы күн арҕаалаан намтаан сөрүн түһэр диэри түптэ тула таалалаатылар, бырдахтан, күлүмэнтэн, бүгүлэхтэн куоттулар, сынньанан тыын ыллылар. Сылгы түптэ таһыгар чычаарар, киһини чугаһатар. Кырдьаҕас биэҕэ күөрэгэйгэ Уйбаанчык бастаан саҥара-саҥара илиитин уунан чугаһыыр, анарааҥҥыта хамсаабат, куттаммат. Онтон Уйбаанчык кинини сыҥааҕыттан имэрийэр, биэ кыһаммат. Сылгыһыт күөрэгэйи сиэрин имэрийэн томоруйан моонньуттан кууһан таптыыр. Аны кулунчуктар барахсаттар түптэ таһыгар утуйан тойтоһо сыталлар. Кинилэри Уйбаанчык көҥүл бүөбэйдиир, хайдах да таптаабытын тараабытын иһин букатын кыһаллыбаттар. Уһуктаат кулунчуктар бэйэ-бэйэлэрин ытырбахтаһан бараллар. Ити аата кинилэри эйэргэстэхтэрэ үһү. Онтон кинилэр эргиллэ түһэллэр, умна сыспыттан өйдүү биэрбит курдук ийэлэригэр тиийэн үҥүлүйэн, эмэн чобурҕаппытынан бараллар. Киэһэ буолан барар, эмиэ мааҕын хайдах кэлбиттэрэй да ол бэрээдэгинэн бастаан кэлбит кырдьаҕас биэ күөрэгэй инники буолан урутаан, онтон кини кэнниттэн бүтүн атыыр үөрэ субуспутунан бараллар. Кытыт биэ үөрүттэн хаалан маста күлүктэргэ мэччийэ сылдьар, үөрэ барбытыгар кыһаммат, оттон аҕалара өҥөй олус кыраҕы эбит. Кини төбөтүн өрө хончотон атаҕын баҕаналыы тэбинэн турар үөрүн ааҕан ыытар эбит. Биир биэ кытыт итээбитин биллэ быһыылаах өрө кулахаччыйа түстэ, олоотоото кытыт маста күлүктэргэ сылдьарын көрдө, төбөтүн сирдикини олоччу тутан ирдээн батыгырайда, кытыт атыыр иһэр тыаһын иһиттэ, куттанна үөрүгэр холбосто. Ити курдук сылгыһыт Уйбаанчык күн ахсын сылгыларын бырдахтан быыһыыр кини этиитинэн Лөгүөнтэй, Өндөрүүскэ уонна Мэхээс эмиэ буһуурҕаан туран түптэни туттар буоллулар. 38. Дьөгүөссэ Унаарап көҕүлээһининэн уонна парком секретара Ньургустаана Сандарова кыһамньылаах көмөтүнэн Туруйалаах үрэҕэр мелиоративнай үлэлэр бу сыллар усталарыгар киэҥник ыытылыннылар. Ол курдук 1 000 гектар сир дулҕа быһылынна уонна фрезтэннэ. Үрэх сүнньүгэр алта улахан буор быһыттар оҥоһуллан үлэҕэ киирдилэр, алта сиргэ киэҥ күөллэр оҥоһуллан аҕыс аҥаар мөлүйүөн кубическай метр уу саппааһа үөскэтилиннэ. Сыллата аайы саас хаар хараарыыта сэтиэнэҕэ өртөөһүн киэҥник ыытылынна. Туруйалаах сылгытын биригээдэтин ходуһатын 2 000 гектар сирин ааспыт сылга сопхуос паркомун секретара Сандарова туруорсуутунан оройуон бөдөҥ тэрилтэлэрэ сельхозтехника тутар монтажтыыр управление, орто оскуола коллективтара тахсаннар оттообуттара, элбэх оту туттарбыттара. Ити сирдэр үүнүүлэрэ оҥоһуллубатах ходуһа үүнүүтүнээҕэр хас гектарын аайыттан биэстии сентинер отунан ордук буолан биэрдэ. Аны сылгы биригээдэтэ Туруйалаах үрэҕин хочолоруттан сүөһү аһылыгар үгүс туонна оту хоторор буолла. Сопхуос паркома уонна сылгы биригээдэтин салайааччыта Дьөгүөссэ Туруйалаах үрэҕэр мелиоративнай үлэни өссө кэҥэтэри былааннаатылар. Кэлэр 5 сыл иһигэр 1,5 гектар иэннээх сиргэ куурдуу үлэтэ, итиэннэ үрэх хочолоругар сааскы ууну халытан нүөлсүтүү, аһыллар, сабыллар ааннаах быһыт тутуутун үлэлэрэ былааҥҥа көрүллэн бигэргэтилиннилэр. Бэҕэһээ ардах түһэн ааспыта. Бүгүн сылаас күн чэмэлийэ тыган турар. Сир-дойду ардахтан суунан-тараанан ырааһырбыта. Хомустаах отделениетыттан уотууга аналлаах субан ынах сүөһүтүн бостууга Киргиэлэй тиийэн кэллэ. Кини ыраас мааны таҥастаах. Уйбаанчыгы көрсөн дорооболоһон, саха дьоно кэпсэтэр үгэстэринэн кинилэр кэпсиэ суох эн туох кэпсээннээххиний дэһэн саҕалаатылар. Ити бириэмэҕэ дьиэттэн кыһыл оҕону көтөхпүт Дьаана тахсан кэллэ. Хайы-үйэ номнуо эһэ-эбэ буола охсубуккут дуу, үөрэ көрдө Киргиэлэй. Буолан доҕоор, бу Дьөгүөссэлээх оҕолоро уол, эһэтин аатынан Ваня диэн, Дьааны сирэйэ сырдаан киэркэйэн үөрэн мичилийэр. Эҕэрдэлиибин эһэ уонна эбэ буолбуккутунан Киргиэлэй Убаанча уонна Дьаананы кытта илии тутуһутталаата уонна кыһыл оҕону өҥөйөн одуулаһан көрдө. Эһэ хаана баар быһылаа, дьээ Уйбаанчык, туйах хатарааччы баар буолбут, дьоллоох дьон эбиккит. Хайа туох сэһэннээхпитэй диэтэ Уйбаанчык. Үтүө сураххыт садьыккыт ыраатта үөрэ истэммин билэ-көрө кэллим. Ыалдьыттыы билсиһэ кэлбитиҥ үчүгэй оттон хара маҥнайгыттан биһигини кытта үлэлии кэлсибитиҥ буоллар оо дьэ табыллыаҥ этэ. Ону баара эн бэйэҥ буолумматаҕыҥ Уйбаанчык ааспыты санатта. Оччолорго иччитэх дойдуга кэлиини кырдьыга хайдах эрэ саарбаҕалаабытым диэтэ Киргиэлэй. Билигин көрөн кэбис хайдаҕый? Уйбаанчык элбэх тутуулаах саҥа дэриэбинэни илиитинэн ыйан кэбистэ. Киргиэлэй бииртэн биир үчүгэй тутуулары дьиэлэри кэрэхсии көрө турда. Ити ыскамыайкаҕа олоруох сэргэһэ түһүөх диэн Уйбаанчык Киргиэлэйгэ балаҕан ыксатыгар турар ыскамыайканы ыйда. Кинилэр онно кэккэлэһэ олорунан кэбистилэр, ахтыспыт өтөр көрсүбэтэх дьон быһыытынан сэһэргэһэ олордулар. Дьаана оҕону кытта таптаһан ботугуруу-ботугуруу балаҕаҥҥа киирдэ. Чугастааҕы дьиэттэн маҥан халааттаах Сардаана тахсан кэлэн Киргиэлэйи көрүстэ. Аҕыйах тылынан кэпсэтиһээт балаҕаҥҥа ааста. Сардаана манна олохтоох боруода сылгылар үөскээһиннэрин үөрэтэр лабораторияҕа үлэлиир диэн Уйбаанчык Киргиэлэй Сардаана халаатын хайдах эрэ муодаргыы көрбүтүн сэрэйэ санаан эттэ. Оо, эһиги дьиҥнээх наука дьоно буолбуккут дии Киргиэлэй сөҕөн кэбистэ. Аны олох сайдыыта барыта наукаҕа олоҕуран тэриллэр. Оттон олохтоох саха боруода сылгыны ууһатыы биһиэхэ наука ыйыытынан тэриллэр, Сардаана ону үөрэтэр дьарыктаах. Дьөгүөссэ олохтоох саха боруодатын сылгыны үөскэтиини научнайдык практикаҕа көрдөрөн дакаастыан наада диэтэ Уйбаанчык. Кырдьык оннук үчүгэй-үчүгэй, Киргиэлэй хараҕа саҥа дэриэбинэ тутууларыттан арахпат оччо кини биһирии хайгыы көрөр быһыылаах. Эһиэхэ Артур били ынах сүөһүгэ тупсарыы үлэни ыытыыга хайдаҕый, туох ситиһиини оҥорон эрэҕит Уйбаанчык ыйытта. Балаҕантан Сардаана тахсан лаборатория диэн суруктаах дьиэҕэ киирдэ. Анаан-минээн кэпсии сэһэргэһэ кэллим, Киргиэлэй бөппүрүөскэтин уматан табахтыы олордо. Киргиэлэйгэ. Дьэ ол үчүгэй истиэхпит бэрэ, Киргиэлэй, балаҕаҥҥа киириэх, диэн Уйбаанчык Киргиэлэйи ыҥыран балаҕаҥҥа киирдилэр, Дьаана остуолга чэй тэрийэн тоһуйда, кинилэр аһыы олордулар. Киргиэлэй киин бөһүөлэк кубалаах сонунун сэһэргиир, оттон Уйбаанчык наар сылгытын кэпсиир. Үөлээннээхтэр аһаат сылгы көрө бардылар. Киргиэлэй Уйбаанчыктыын үрэх кытылынан айаннаан иһэн Туруйалаах үрэҕи симэнэн силигилээбитин сөҕө-махтайа көрдө. Уорбалар уулара кулун туйаҕынан, кытыылара будьурхай хойуу буорунан кырдаллартан алтан оттор таҥара киҥиттэр оһуор ойуу буолан оонньууллар. Айылҕа барахсан чээл күөҕүнэн чэлгийбитэ үчүгэйиин, Киргиэлэй үөрэ долгуйа одуулаһар, оо, сир-дойду тупсубут даҕаны. Кинилэр сыһыыга киирэн кэллилэр атыыр үөрэ сылгылар үмүөрүһэн күөл кытыытыгар аһыы сылдьаллара икки ыҥыр аттаах киһи дибдитэн иһэллэрин көрөөт уһун сиэллээх кутуруктаах үтүө быһыылаах таһаалаах бөдөҥ сиэлэ кутуруга хара самыытын уорҕата харатыҥы кугас араҥастыйан көстөр түүлээх хара сиэр атыыр үөрдэриттэн көҥөөбүттүү кистээн бырылатаат барылатаат сиэлэн бөтөрөлөөн төбөтүн ньолотон үөрүн күөйэн үмүөрүтэн барда «Ньургун, Ньургун, хорум эрэ, мин кэллим дии, тохтоо аргыый», диэтэ Уйбаанчык. Ону истээт атыыр тохтуу биэрдэ, төбөтүн хончотон одуулаһа турда. Биэлэр кулуннар сыссан бырдааттаан иһэннэр тохтоон эмиэ атыыр курдук икки аттаах киһини дьиибэргээбиттии одуулаһа турдулар. «Барахсаттарыам, мин кэллим, билбэтигит дуо?» Сылгылар иччилэрин саҥатын истээт налыс гына түстүлэр, сорохтор тыбыыран кэбиһэ-кэбиһэ аһаабытынан бардылар. Атыыр туора киһи баарын билэн сэрэхэдийэр быһыылаах үөрүн күөйэ хаамар. Тугум бэрдэй, Киргиэлэй саҥа аллайа түстэ. Биэлэрэ аахта, 15 биэһэ бары кулуннаахтар, кулуннара үчүгэйиэн, бөдөҥнөрүөн, үксүлэрэ аҕаларыгар маарынныыр эбиттэр. Бу Мэгэдьэктэн кэлбит атыыр биһиэхэ кэлэригэр түөртээх соноҕос этэ, билигин көрөрүҥ курдук дуулаҕа атыыр, үтүө төрүөхтээх барахсан. Уйбаанчык атыыры ыйан кэбиһэр. Аны кинилэр хайа охсуу сүүрүгүрэ турар үрэхтээх улахан сайылыкка киирдилэр. Үрэх чарылаан-чурулаан сүүрүгүрэ турар, аппа эмпэтигэр ньиирээйи талаах, хахыйах, титирик мастар булкаастаах ыркыйы саба үүнэн турара. Үрэх көлүччэтин тулатыгар кылгас будьур курдук ньаасын от көҕөрөн көстөрө. Күн уота сүүрэн тымныы. Үрүҥ көмүстүү долгулдьуйа суһумнуур уутун мөлтөхтүк сырайара, оттон үрэх харах курдук чөҥөрүйбүт дириҥ чүөмпэтэ сөрүүнүнэн илгийэрэ. Манна үс атыыр үөрэ бэйэ-бэйэлэриттэн чугас мэччийэн аһыы сылдьаллара. Кинилэр аттарын хаамтарыынан үөргэ чугаһатан кэрийэн көрө истилэр. Бу атыырда эмиэ 15-тии биэ үөрдээх буолан истилэр. Уйбаанчык инники иһэн иккис атыыр үөрүгэр кэлэн тохтоото. Бу Халыматтан кэлбит атыыр эмиэ соноҕос эрдэҕинэ кэлбитэ диэн Уйбаанчык бөдөҥ толуу көрүҥнээх кутуруга үрүҥ кыллаах самыыта сиһэ үрүҥ түү булкаастаах атахтара хара хара түүтэ баһыйан көстөр хара бороҥ атыыра атыырыйда эмиэ үтүө төрүөхтээх атыыр тула бары кулуннаах биэлэр сылдьаллара бу атыыр үөрэ уонна төрүөхтэрэ сымнаҕастар кинилэр хайа баҕарар үүрүүгэ мэнээк куоппаттар уһуулара суохтар. Итиэннэ бу атыыр үчүгэйэ диэн буолар үөрүн саҥаттан саҥа мэччирэҥнээх сирдэргэ көһөртүүр. Күнү-дьылы эрдэттэн эндэппэккэ билэн сөптөөх сирдэргэ илдьитэлиир, диэн Уйбаанчык биһирээн кэпсээтэ. Күн киирэн эрэрэ. Балаҕан таһыгар тэлгэһэҕэ Уйбаанчык Киргиэлэй Дьаана, Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй, Мэхээс Маайыс, Миичикэ мустан олороллоро. Кинилэр кэпсэтиилэрин салгыыллар. Сиргэ түспүт сиэмэ силис тардан үүнэн тахсарыныы биһиги Сырабыт быйаҥа ити бүгүн бэйэҥ көрбүтүҥ курдук, диэн Уйбаанча бүгүн Киргиэлэйгэ кэритэн көрдөрбүт сылгыларын үөрүн туһунан эттэ. Сөҕө-махтайа көрдүм. Улахан киэҥ, далааһыннаах хардыыны сопхуоска оҥорон эрэр эбиккит Киргиэлэй биһирээһинэ улаатта. Оттон эһиэхэ били Артур тэрийэр ынах сүөһүнү иитиигэ ыытар тупсарыы үлэтэ төһө ситиһиилээх буолан эрэрий? Уйбаанчыга ыйытта. Урут киниэхэ туһунан Киргиэлэй өссө кэпсии илигэ. Ким билэр доҕоор, бэйэм чаһым соччо ахсарбатым, Киргиэлэй тоҕо эрэ сүөм түстэ. Бай, ол тоҕо? Хайдах эһиэхэ этиэххэ сөбүй? Киргиэлэй тохтоон ылла. Санаа баҕата эрэ буолла быһыылыах. Киргиэлэй ити аата туох диэн эттэҥий? Өндөрүүскэ өйдүөбэтэх быһыынан ыйытта. Хайгыыгын дуу, сирэҕин дуу? Аны Лөгүөнтүй сэргэҕэлээтэ. Ама билигин үлэтин хайҕаамна хайа үлүгэрэй сириэ дуу дии кэпсэтиигэ Маайыс кытынна. Үнүр сопхуос хонтуоратыгар Киргиэлэй Артурдуун көрсө түһээт, бэрт хаҕыстык ылсан эрэллэрин мин кулгааҕым уһугунан истибитим. Миичикэ күлэн ылла. «Ноо!» дии түстэ Мэхээс. «Мин Артур тэрээһинин биһирээбэт буолан иһэбин», диэтэ Киргиэлэй. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбиһэллэр. «Киргиэлэй, эн ол Артур салалтатынан ынах сүөһүгэ хайыы-үйэҕэ хас да сыл үлэлээтиҥ уонна кинилэр тугунан ахсарбатыҥ?» Эмиэ даҕаны бэркиһии истибит быһыынан Уйбаанчык ыйытта. Артур тэрээһинэ тылынан эрэ кураанаҕы айдаарыы барыта туолбаты оҥоһуллубаты дойҕохтооһун барыта сымыйа эрэннэрии. Чэ ону бэйэҕит даҕаны кэлин истэн билэн иһиэххит, Киргиэлэй улаханнык астымматах быһыынан эттэ. Биһиги үөрдээн иитэр сылгыбытыгар быйыл кулуну ылыы ортотунан 95 бырыһыаҥҥа тиийдэ, диэтэ Уйбаанчык. Мин бүгүн эн сылгыларыҥ үөрүн көрдүм ээ, хас да Хас биэ бары кулуннаахтар, аат үчүгэйин. Дьэ кырдьык эһиги киэн туттуоххутун сөп. Киргиэлэй бэйэтин бэйэтин толугураһа сылдьалларын көрбүт бэйэтин отделениетын сылгыларын үөрүгэр аҕыйахтыы кулун толугураһа сылдьалларын көрбүтүн саныы биэрдэ. Эһиги отделениеҕытыгар биэни ыатан кымыһы оҥорторон эрэллэр дуо? диэн аны кыыһа Маайыс Бэйэтин аҕатыгар Киргиэлэйгэ боппуруос биэрдэ. Киргиэлэй соһуйа иһиттэ, кыыһын диэки көрдө, уолаттар тоҕо баран күлүстүлэр, Маайыс тэтэр гына кытаран хаалла. Эмиэ да тоҕо ыйыттым диэн диэтэ быһыылаах. Киргиэлэй мүчүк гынна уонна эттэ: «Эчигиэ суох, биэни ыыр, кымыһы оҥорор кыргыттар, дьахталлар биһиэхэ көстүө суохтар быһыылаах. Биэни ыаһын кымыһы оҥоруу туһатын наадата олус улахан. Биһиги оҥорор кымыспытын куораттааҕы остолобуойдары, эрэстэрээннэр тириэстэрэ бэрт хамаҕатык тиэйэн ыла тураллар дии. Сопхуос кымыһынан харчы бөҕөнү хоторон ылар кыахтаах. Дьааны кэпсэтиигэ кытынна. Биэни ыырыы, кымыһы оҥорору биһиэхэ хайа да дьахтар сатаабат ээ, Киргиэлэй сонньуйан ылла, табахтыы олордо. Онуоха туох уустуга баарый, холобур, бу оҕо эн кыыһыҥ Маайыс биэни ыаччы, бэрдэ кымыһы оҥорооччу бастыҥа буолла дии, Дьаана Маайыһы таптаан, төбөтүттэн имэрийэн кэбистэ. Биһиги дьахталларбыт, кыргыттарбыт сылгыга чугаһыах быһыылара суох, биэни ыаһыны, Кымыһы оҥорууну бодьуустаах үлэ диэн сапсыйан кэбиһэллэр, диэн Киргиэлэй кэпсэтэр дьонун көрөн кэбистэ. Дьэ ол куһаҕан, холобура миэхэ кырдьаҕас сааһырбыт киһиэхэ саамай үөрүүлээҕэ баар бэйэҥ сопхуоһуҥ сайдарын туһугар туһана аҕалларбын ханнык диэн үлэлиириҥ. Дьокуускайга биһиги олорор кымыспытын Туруйалаах кымыһа диэн ааттаабыттар үһү ээ. Хайдах курдук кэрэхсэбиллээҕий? Дьааны үөрэ-көтө долгуйа саҥарда. Уйбаанча хайдах эрэ толкуйдаабыттыы көрөн баран эттэ. Ити мин эмээхсиним арааһа саамай сөпкө эттэ. Тоҕо инньэ дии саныыбыный? Ол манныктан сопхуоһуҥ олоҕор эн илиигинэн үлэҕин айыллыбыт, оҥоһуллубут баар эбит буоллаҕына, онон эн бэйэҥ үөрэ, киэн тутта саныыгын. Арай эн сопхуоскар оҥорор үлэҕинэн эн бэйэҥ астыммат буоллаххына, оччоҕо хайдах киргилэ ыйытта. Эн чуолаан ити кими этэҕин? Уйбаанчык хардары ыйытта. Кими буолуой, бэйэбин буоллаҕа дии, диэтэ Киргиэлэй. Артур управляющайдарыны Дыын ынах сүөһүнү үөскэтиигэ үлэлэрин кырдьык эн астыммаккын дуо? Уйбаанчык Киргиэлэйи болҕомтолоохтук көрөн баран ыйытта. Кырдьык улаханнык хом түһэ сылдьабын. Кини ынах сүөһүгэ интенсификация оҥоробун диэн айдааран баран сайыннарыахтааҕар сарбыйан эрэр. Миигин сылгыһыппытыттан уларытан баран субан ынах сүөһүнү улаатыннарбатыҥ, уоппатыҥ диэн быһа кэнэйдии сылдьар, Киргиэлэй хоруйдаата. «Ноо!» Уйбаанчык сөхтө. Атыттар бары эмиэ бэркиһээбиттии сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. 39. Эдэр тракторист Миичикэ Туруйалаах биригээдэтигэр үлэлии кэлэн баран аҥардас оттук маһы, оту тиэйиинэн атын да таһаҕаһы таһыынан дьарыктанарын таһынан туох эмэни ордук биллэр-көстөр биһирэмнээҕи, туһалааҕы оҥорорго санаа булунна. Ону кини быйыл кыһыны быһа толкуйдуу саныы сылдьыбыта. Кини саас буоларын кытта Дьөгүөссэни кытта сүбэлэһэн баран сир солооһунугар турунарга быһаарынна. Үрэх халдьаайытыгар урут кыра холкуос саҕана бурдук ыһылла сылдьыбыт солооһуна хаалларыллан, ньиирээйи титириктэринэн, талахтарынан, хахыйахтарынан үүнэн, бүөлүү оһон турарын ыраастаан, кэҥэтэн, төҥүргэстэри, тииттэри түөртэлээн саҥа солооһун, ыһыы сирэ оҥорорго сананна. Бу маннык санааны кини Дьөгүөссэ кыһын биир мунньахха биһиги мантан инньэ сылгыбытыгар аһылык буолар бурдугу, ньэчимиэни, эбиэһи бэйэбит даҕаны күүспүтүнэн тэрийэрбит, дьаһайарбыт буоллар олус үчүгэй буолуо этэ диэн эппит тылыттан өй ылыммыта. Сааскылыы үтүө сырда. Былыта суох ыраас халлааҥҥа күн үөһээ ойон чаҕылыччы тыган турар, салгын ыраас, сылаас, тыыныахха, үлэлиэххэ үчүгэйэ бэрт, айылҕа кэрэтэ, күн-дьыл үтүөтэ ыҥыра-угуйа турар, ойуур иһэ эҥин араас куоластаах чыычаах саҥатынан күйгүөрэн олорор. Миичикэ бу сарсыарда эрдэ соҕус эргэ солооһуҥҥа кэллэ, солуохха кэҥэтиэххэ наада, аан бастаан дружба эрбиинэн тииттэри охтортоон барда. Түөрт муннуктуу киэҥ соҕус бааһына оҥорор баҕалаах ол былааныгар түбэспит тииттэрэ аҥар кырыытыттан охторон истэ, ону охторбут тииттэриттэн бысталаан остуолба үүтэ бүтэй буолар сүһүөх дүлүҥнэри ылар уонна синньигэс мастартан сиэрдийэ маһы талаттыыр. Онтон салгыы аны төҥүргэстэрин торуоһунан быалыы-быалыы тракторынан түөрүтэ тартартаан истэ. Охторбут маһын тобоҕун уонна төҥүргэстэрин тракторын иннигэр килиини холбоон онон күртэрэн солооһун кэтэҕэр хайа курдук булгунньахтаан кэбистэ. Кини уонтан тахса хонук устата үлэлээн киэҥ хас да гектардаах уһун синньигэс бааһына сирин бэлэмнээтэ. Маны Дьөгүөссэ, Уйбаанчык уонна сылгыһыт уолаттар кэлэн көрөн улаханнык биһирээн хайҕаатылар, хас да күн бары көмөлөөн солооһун отун маһын ыраастааһыныгар көтөҕөн көтөҕөтүн харбааһыныгар уматыытыгар үлэлээтилэр. Биир сарсыарда Мичика тракторыгар үс булуугу холбоон кэллэ уонна солооһун буолуохтаах сири хабыллар хаба ортотунан үс булуук кэккэтинэн кэрдэрэн тракторын дьулуруччу хаамтарда. Булууктар кэннилэриттэн сииктээх, ньалбаххай хара буор тэлгэнэн түһэн истэ. Үһүс күнүгэр Мичика тракторынан тиһэх эргиирин оҥордо. Туруйалаах үрэҕинэн сылгыны үөрдээн иитии биригээдэтин аан маҥнайгы уон гектардаах саҥа солооһуна тиэрилиннэ. Аны өссө туу оҥоруохха. Солооһуну оҥоруу өссө манан бүппэтэ. Бүтэйдиэххэ наада, бүтэйдээбэтэххинэ үүнүүнү сылгы үөрэ биирдэ охсон ааһыа буоллаа дии. Кини кыһын сопхуос мастерскойугар тракторын өрөмүөннүү сылдьан сопхуос рационализатор механигын кытта сүбэлэһэн остуолба бүтэй баҕанатын үүттүүр тэрили оҥорбута, ол техникатын туттан бүтэй баҕанатын үүттээһини бэрт суһаллык кудурхайдык ыытта. Дьөгүөссэ Уйбаанчык уонна бары сылгыһыт уолаттар саба түһэннэр сиэрдийэ кэртилэр, солоону бүтэйдээһин түөрт күн иһигэр бүтэрэ оҕустулар. Туруйалаах үрэх халдьаайытыгар сабыс-саҥа Суллааһын мастан бөҕө-таҕа үс үүт остуолба бүтэй дьэргэйэн көһүннэ, туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр эдэр механизатор Мичкэ дьулуһан үлэлээһининэн 10 гектардаах аан маҥнайгы бурдук буолага баар буолбута олус кэрэ уонна үөрүүлээх этэ. Эһиил кэлэр сааскы манна Миичэкэ трактора сааскы салгыны сайа охсон, тигинии-тирилии тыаһыаҕа кыһыл көмүс курдук кырылас сэлиэһинэйи дуу, лоһуор туорахтаан эчимиэни дуу ыһыаҕа. Буора олус үчүгэй, кыра кумах ардайдаах хара буор ол да иһин хойуу тиит мастар үөмэлэһэн өрө анньан үүммүттэрэ чахчы. Миичэкэ эһиил оҕонньоттор уос Уос номоҕо оҥостон этэллэрин курдук, талах кымньыы кыайан киирбэт хойуу бурдуга үүннэр, төһө эрэ үөрүүлээх буолар этэ дии саныыр бэйэтин санаатыттан үөрэн кини күлүм аллар, үлэтиттэн үөрбүт сирэйэ үчүгэйиэн, били бэҕэһээҥҥи оскуола оҕото үлэ көрдөһөн дарбааһаптан киэр үүрүллээччи Мичка бэйэтин баҕатынан, дьулуурунан орто техническэй үөрэҕи бүтэрэн билигин хайыы-үйэ сопхуос эдэр дьулуурдаах механизатора буолла, кини кэскилэ өссө инники. Намыын сайыҥҥы сарсыарда күн хайыы-үйэ ыраас халлаан урсунугар балайда үөһэ ойон истэ, ол да буоллар үрэх хонуутугар сиик таммахтар өссө даҕаны кылабачыһан көстөллөр. Саҥардыы уһуктубут хойуу тиит мастаах тыаҕа кэрэ сыт дыргыйар. Үрэх саҕатынааҕы хатыҥ, талах мастар булкаастаах ойуурга чыычаахтар көрдөөхтүк эймэнэ туойаллар, көҕөрө тунаарар дэбилийбит уһун, киэҥ күөллээх туруйалаах үрэх Халдьаайы сыырын үрдүгэр соломмут тыа олоҕор хайы-үйэҕэ элбэх дьиэлээх тутуулардаах, аныгылыы саҥа дэриэбинэ тайаан көстөр. Кини суон бэрэбинэ мастан саҥардыы туттуллубут дьиэлэри хатыҥ, харыйа, тиит мастар хойуу күөх лабааларын иһиттэн бэйэлэрин киэҥ сырдык түннүктэринэн эйэҕэстик, тупсаҕайдык киэргэтэрдик көстөн тураллар. Үрэҕи кэрийэ оҥоһуулаах буор суол субуруйар. Дэриэбинэҕэ киириигэ Туруйалаах сылгытын баазата диэн бөдөҥ суруктаах аарка ат дуҕатыныы моһуоннаах улахан киирии аан оҥоһуллубут. Биир күн Дария кыыһыттан Ньургустаанаттан көрдөһөн Туруйалаах ыалыгар массыынанан бырахтарда. Дария бу диэки сири урут үчүгэйдик билэрэ. Кини чопчу былыргы дьүөгэтин Дьаананы булла. Дьүөгэлиилэр биэ ыанар далыгар көрүстүлэр чэй минньигэс сыта тарҕаата. Дьэ, нус-хас кэпсэтиэ, хайдах-туох олордуҥ, кэлин кэмҥэ Дария отой кырдьыбат эбиккин дии, Дьаана чааскылаах чэйин дьүөгэтигэр уунна. Ээ, кырдьыбат диэн кэлиэ дуо биһиги көлүөнэ аны эдэрбитигэр түһүөхпүт кэлээхтиэ дуо кыралаан кырдьа сатаан эрдэхпит дии Дария дьүөгэтин диэки кэҕис гынна ахтыбыт сылаас харахтарынан имэрийэ көрөн ылла. Этэҥҥэ үчүгэйдик сырыттахха дьыл, хонук. Ити уолум Дьөгүөссэ кэргэннэннэ, аны эбээ буолан саппай ойон эрэбин. Сиэн оҕолоох буолар саныахха үчүгэйэ сүрдээх эбит диэтэ Дьаана. Кырдьык оннук, хата уолум бэртээхэй кыыска түбэстэ. Истэр тухары бар дьон кыыһы хайгыыллар, Сардаана мин Ньургустааным отой өлөр дьүөгэтэ, ону ити Дарбааһап уонна Бурҕаачай Боскуо баҕайылар араас ускай тылы тарҕата сатаабыт этилэр. Ол барыта уордаахха күтүр тигиитэ буолуо ээ, кигиитэ буолуо ээ. Дарья тарбахтарын үрдүгэр тутан олорор сүөгэй үүттээх чэйдээх чааскытын аны сойон хаалы диэбиттии иһэ охсоот өссө куттара уунна. Ээ, Дарбааһап уонна Бурҕаадьай Босхуо икки бөһүөлэккэ суох куһаҕан кэмэлдьилээх дьон буолбат дуо Дьаана тугу истибитин билбитин кэпсии олордо. Бурҕаачай Босхуо эдэр дьахтар диэтэххэ бэрт сэттээх быһыыланар ээ. Кини ыарыытын билиҥҥэттэн ааҕан сиппэт. Эгэ, кырыйдаҕына хайдах буолуой, баҕатын хоту кырдьык даҕаны кэбэ-тобо кэлийэн сөп мээнэ ыраланар. Дарья кэлэйэрдии саҥарда. Оннук киһийдэх, хата кимнээҕэр доруобай, сааһыгар муннугар тумуу даҕаны киирбэт, кэтэх сүөһүтэ сибиинньэ кимнээҕэр үгүс. Онтун этин тыы Онтун этин тыанан куоратынан тэлэһийэ сылдьан атыылаан арай онно илистэн эрэрини, онуоха холоотоххо кыыһа Маайыс букатын атын, ийэтэ хара күүһүнэн куоракка үөрэттэрэ киллэрбитин кэннэ күрээн тахсан манна биһиэхэ сыстан биэ ыаччы, кымыс оҥорооччу буолан хата күтүөн Көтүөн кыната эрэ суох сылдьар, Дьааны кэпсэтиини чугас эргиннээҕигэ аҕалла. Эн Дьааны бэркэ табыллыбыккын, оҕонньордоох киһи оҕонньордоох киһи курдуккун. Уолгут, киниккит тула сылдьан үлэлээн-хамсаан эдэрдэри үөрэтэн эрдэххит. Мин бу диэки кэлэ сылдьар баҕалаах этим, туой онтум уталыйдар уталыйан испитэ, хата бүгүн бырахтардаҕым үһү. Дарья санаата астыммыт киһи быһыытынан үөһэ тыынан ылла. Бачча кэлбит киһи хонон-өрөөн, дьэдьэннээн, сири-дойдуну көрөн барыах этиҥ, онто суох наар дьиэҕэ олоруу киһини салбаҕырдара биллэн турар суол буоллаҕа. Ээ, Дьаана ылыннарыылаахтык этэн дьүөгэтин диэки сүр сымнаҕастык көрдө. Этимэ даҕаны, бачча кэлбиччэ ахтылҕаннаах сирбин-дойдубун көрүөҕүм, урут оҕонньорбунаан Ньукулаастыын холбоспут ыал буолбут өтөхпүтүн көрөн кэриэстээн ааһыам этэ. Дьаана, быйыл дьэдьэн баар буолсу дуо? диэтэ Даарыйа санаатын таба этиттэрэн үөрэ-көтө. Онтон салгыы саҥарда: «Кыыһым аны 5-6 хонугунан манна охсуллан ааһыах буолбута. Онуоха диэри мин көҥүл көрүлүүбүн». Бэрт сөп, манна чугас эргин дьэдьэни бараан эрэллэр, аныгы дьон матасыыкылга олоро-олоро сири-дойдуну эргийэ көтөллөр. Аанньа ас да кутан буһа илигинэ сиикэйдии хомуйан барыыллар. Ол эрээри сир-дойду хонноҕо киэҥ, эн биһиги икки эмээхсин өлүүтэ баар ини. Дьаана, эйигин кымысчыт үтүөтэ буолла дииллэр дии, бэл куорат улахан балыыһалара сакааһынан ыланнар дьону эмтииллэр курдук истибитим. Амсайыах эрэ ол сылгы кымыһа барахсаны, кымыс испэтэх ыраатта, сүһүөччү чэччитэ түһүөх баара, диэтэ. Сүһүөҕү чэччитэ түһүөх баар этэ диэтэ. Диэтэ Даарыйа. Оо, баар ахан, соһуччу эмискэ көрөммүн эчи өйбүттэн көтө сыстым дии, оннук бэйэлээхпин отой умнан быһа ытыйан хаалбыппын ээ. Бу түөһэйбитиҥ баара. Дьаана хапсаҕар умуһахха киирэн үс атахтаах чороон иһиккэ кутан таһааран биэрэ оҕуста, ол кэннэ салгыы саҥарда. Мааҕыҥҥыттан даҕаны өйдүөх баһара дэлэ сүрэҕиҥ-быарыҥ сүрүүкүөтэ дуо? Бу барахсаны сылгы кымыһа үтүө да астаахпыттан атын аска үтүрүттэрин астыммакка сылдьаахтыыбын. Кымыс иһэр киһини былыр дьаҥҥа-дьаһахха ылларымтыата суох, сүрэҕэ-быара чэбдик буолар, уһун үйэлэнэр диэччилэрэ. Даарыйа кымыс иһэн дьэ һуу гынна. Оннук-оннук туох диэххиний, бээрэ эн биһиги олорон хаалаары гынныбыт. Үлэм дьоно кэлэллэрэ хайы-үйэ чугаһаабыт. Эн айан киһитэ ити биһиги сытар ампаарбытыгар сынньанан түһэҕин дуо? Дьаана ыйытта. Сааспар күн ортото тыыллыы тэбэн сыппатах Тыылыы тэбэн сыппатах бэйэм, хата эйигин кытта ону-маны сэлэһэ таарыйа иһирдьэнэн-таһырдьанан сэллэриспитим быдан ордук. Дарья үгэһинэн уу баһар биэдэрэни харбаан ылбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Дьүөгэлиилэр күлүстүлэр. Сайыҥҥы ас астыыр куукунаҕа киирдилэр биирдэрэ хатыҥ туоһунан тыыннаан уот отунна, Дьаана буоллаҕына ампаар булууһугар киирэн эт уонна биэдэрэҕэ муус таһаарда, этэргэ дылы ыга баттаан икки Күөһүнэн эт буһардылар. Ол кэннэ сиэттиспитинэн маҕаһыыҥҥа баран кэллилэр, тоҥ күөс буһуор диэри истиҥ-истиҥник эйэргэһэн кээһэ-кээһэ, урукку-хойукку олохторун ахтыһан кэпсэттилэр. Хардарыта дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын, ким уола-кыыһа кимиэхэ тахсан эрэрин, ким оҕото ханна үөрэнэ барбытын иҥэн-тоҥон хардарыта ыйыталастылар. Дьаана дьүөгэтэ кэлбититтэн ыалдьыттаан ааһарыттан үөрдэ-көттө. Дарья даҕаны онтон итэҕэһэ суох сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Сотору кэминэн тэлгэһэҕэ ат туйаҕын тыаһа тибигирээн кэллэ ити Уйбаанчык кэлбитэ. Кини Дарья эрэ кэлэн ыалдьыттыы диэбэтэх бэйэтэ соһуйа көрүстэ. Хоноһотун кытта ампаар күлүгэр олорон бэрт өр сэһэргэстэ. Үлэтин, сылгы үөрэ туругун манна үгүс элбэх үлэ барбытын тустарынан тоҕо-хоро күө-дьаа кэпсээтэ. Сайыҥҥы күн арҕаалаан түптэ буруота көҕөрө тарҕыыта, таргыыта сылгыһыт уолаттар көтөн-мөҕөн кэллилэр. Ханна эрэ трактор таралыыр-тирилиир тыаһа иһилиннэ үөрэн-көтөн чэмэлийбит Маайыс кыыс сүрүн ойуулаах сиидэ сырбааҕылаах хатыҥнар быыстарынан элэрэгилдьийэн көһүннэ. Киэһэ бары остуол тула олордохторуна Уйбаанчык бу биһиги ытыктыыр кырдьаҕаспыт Ньургустаана Ньукулаевна ийэтэ Дарья кэлэн олорор. Ыалдьыппыт чиэһигэр саха киһитин үгэһинэн уокка аас кэбиһэр кэриэтэ бу бакаалы көтөҕөн кэбиһиэҕин диэтэ, сирэйэ-хараҕа сырдаан мичээрдээн ылла. Туруйалаах ыала бэрт өргө диэри ыллыы-туойа үөрэ-көтө олорбуттара ханна эрэ араадьыйа саҥарда, сыһыыга сылгы кистиирэ иһиллэрэ урукку Туруйалаахха иккистээн олох уота күндээрэ умайан, тиҥинээн-таҥынаан үлэ ньиргиэринэн уһуктар буолбут. Унаар хочо иэнэ Даарыйа хараҕар хайдах эрэ тыл тиийбэт кэрэтинэн махтаммыттыы, уйгулаах күөҕүнэн чэлгийэн эһиги үөрүүгүт мин үөрүүм эһиги саргыгыт мин саргым диэбиттии манньыйан ыларга дылы буолан көһүннэ. Тиийэн кэлбитим да үчүгэйбий, дьэ нус-хас буолаан ибин мантан инибин мантан инни дии санаата. Даарыйа сайыҥҥы күн сардаҥата илин саҕаҕы суһуктуйа сырдатыыта уһугунна уонна тыаһа-ууһа суох хомунан таһырдьа таҕыста. Салгын сөрүүн, сарсыардааҥы сиккиэттэн хатыҥнар сииктээх лабаалара суугунаһа хамсыыллар, үрэх уута үрүлүйэ сүүрдэр, кини ыраас уутугар күн сардаҥалара илбиинньиктэнэ оонньууллар. Чыычаахтар уһуктуу ырыатын алгыс тылларынан айхаллаан ыллаан дьырылаталлар. Дарья сарсыарда уһуктаары аҕай сытан түһээбитэ. Арай кини саҥа туран эрэр кыыс сааһыгар сылдьар кыра ырыгын да ырыган кулунчугу иҥиэр уктан ыллык суол устун сүүрэн иһэр эбит. Ол кулунчук муҥнаах охтуохча охтубат. Онтон түүрүн түүн биирдэ өйдөөн дьүллээн көрбүтэ үчүгэйкээн бэйэлээх сэппэрээк ойуур иһигэр киирэн турар эбит. Ол сэппэрээктэр биир кэм өрүтэ ыстаҥалыы дьиэрэҥкэйдии тэбэн кинини тулалыыллар, күп-күөх нарын киистэлэринэн кууһан ылаллар. Онтон ол сэппэрээк ойуур эмискэ үмүрүс гынаат сэлэллэн биэрэрин кытта айан суола нэлэс гына түһэр. Үүт тураан дьүһүннээх сылгы үтүөтэ кистээн дьырылаппытынан Даарыйаны көрдө көрбүтүнэн утары ууннаран ахан иһэр эбит. Дарья онтон сүрэҕэ тэбэн үөрэн уһуктубута. Сир-дойду иччитэ атыҥыраабат эбит, уйгулаах олох уһуур чинчилээҕин ити түүлүнэн сирэйдээн-харахтаан көрдөрдөҕө. Түүлгэ күөххэ сылдьар үчүгэй диэччилэр дии санаата Дарья кырдьаҕас дьону үгэһинэн түүлү итэҕэйбэтэр да. Сарсыардааҥҥы чэй иһэ олорон дьиэлээх киһи Уйбаанчык уолугар Дьөгүөссэҕэ Туруйалаах сыһыытын уҥуоргу өттүгэр былыргыта Быраамай диэн киһи өтөҕүн үөһээ өттүнээҕи солооһуҥҥа ийэҕин уонна Даарыйаны матассыыкылынан тиэрдитэлээн биэрээр уонна киэһэ үлэ чааһын бүтүүтэ ылаттаан кэлээр диэн соруйда. Бэйэтэ буоллаҕына сылгыһыт уолаттарынаан барардыы оҥоһунна. Дьөгүөссэ Даарыйаны Урал мотоциклын коляскатыгар оттон ийэтин Дьаананы кэлин ыҥыырыгар олордон саҥа охсуллубут хадьымалы быһа астаран айаннаан дьигиһитэн истэ. Мотоцикл өрүтэ ыстаҥалаатаҕына эмээхситтэр өмүттэн саҥа аллайаллар. Онуоха Дьөгүөссэ сотору тиийиэхпит диэн төһө да уоскута сатыырын үрдүнэн эмээхситтэр биир кэм «Хайа, төһөлөөтө?» дэһэ олороллор. Сотору кэминэн үрдэ сиҥнибит балаҕан дьиэ аттыгар бирилэтэн киһи уҥуохтаах тумул тыа халдьаайытын анныгар тиийэн мотоцикл тохтуу биэрдэ. Дьөгүөссэ эмээхситтэри манна хаалларда, киэһэ манна кэлэн тоһуйалларыгар эттэ уонна хапсабар мотоциклы эргилиннэрэ тарта. Ыҥыырыгар сүр сымсатык олоро биэрдэ да, кэлбит сирин диэки бирилэтэ турда. Мотоцикл тыаһа сүтэн уу чуумпу буолла. Дьүөгэлиилэр туос оҥоойуктарын уонна ыһыктарын туппутунан халдьаайыны дабайдылар үөһэ тахсан уоскуйа таарыйа кымыстарыттан истилэр уонна аргыый ботур-ботур кэпсэтэ-кэпсэтэ былыргы солооһун таһыгар ойуур саҕатыгар дьэдьэн хомуйан бардылар. Өйдөөн-дьүүллээн от быыһын арыйдахтарына, сүүрүк саҕа сиппит дьэдьэннэр сүтэ кытаран санааҕа дьигиҥнии хамсыыһыталлара көрүөххэ сүрдээх үчүгэй. От-мас көөнньүбүт сытын баһыйан сиппит дьэдьэн минньигэс сыта дьэдьэнниттэр сүрэхтэрин-быардарын көрбүтүнэн киирэр. Дьэдьэн Саха сирин аһын биир бастыҥа. Дарья ытыс муҥунан дьэдьэнин тутан турарыттан олус манньыйда. Оҕо эрдэҕинээҕитин Ньукулайдыын көрсүһүүтүн, бастакы уонна тиһэх тапталын эргитэ санаталаан ылла. Ону барытын бу ытыс дьэдьэн күн бэҕэһээ буолбут курдук өйгө тириэртэ. Ытыс дьэдьэни билигин оҥоойугар оҥоойугар куттаҕына бытарыс гына түһүөҕэ. Оччоҕо ытыс дьэдьэн буолбакка кини биирдиилээн хомуйар дьэдьэнэ буолуоҕа. Кини олорон ааспыт олоҕо ити ытыс дьэдьэнигэр маарынныыра. Ол дьэдьэн биир минньигэс туорааҕа Ньургустаана сырыттаҕа. Дарья дьүөгэтэ ыҥырбытыгар эргиллэн биэрдэ. Дьаана эмиэ ытыһыгар толору дьэдьэни хомуйан турара. Кини онтон бэйэтэ да билбэтинэн сонньуйа санаата уонна онтун биллэримээри мичээрдээбитинэн Дарья диэки хардыылаата. Дьүөгэлиилэр бүөм сиргэ түбэспиччэ балай да дьэдьэни хомуйан истилэр, ол быыһыгар ис санааларын аһаҕастык кэпсэттилэр, ардыгар саҥата суох аах баран чочумча буоллаллар даҕаны эмиэ ис-истэриттэн чэпчээн, көхсүлэрэ кэҥээн, үөрэн-көтөн күө-дьаа кэпсэтэн кэлэллэр. Кинилэр кырдьаҕас дьон киэбинэн сынньана-сынньана дьэдьэннээтилэр, аһаатылар уонна лоп-бааччы этиллибит кэми аһарбакка Дьөгүөссэ кэлиитигэр самныбыт балаҕан таһыгар баар буоллулар. Кинилэр дьоҕус ыаҕайаларын кыл имэрийэ дьэдьэннээхтэр, үөрбүт, астыммыт дьүһүннээхтэр. Тюрдон. Сандаарабы үлэтигэр хамнаһыгар улам эрчимирэн иһэр. Кини сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри эргийэ көтөн сопхуоһу устатыттан туоратыгар диэри сылдьар, фермаларга таарыйар, ыанньыксыттары кытта көрсөр, сэһэргэһэр, биригээдэлэргэ тиийэр, биригэдьиири кытта үлэ-хамнас хаамыытын сураҕалаһар, туох ситэ оҥоһуллубатаҕын, туолбатаҕын булан ылар, ону хайдах туоратары ситиһэри бэлиэттээ, бэлиэтэһэр, болдьоҕун бысыһар, ону кини умнубат, эппит кэмигэр эмиэ кэлэр сураспытынан иэстэспитинэн барар. Онтон ыла ферма сэбиэдиссэйдэрэ, биригэдьиирдэрэ тардынар буолбуттар. Сандаарова кэлбитин көрдөллөр эрэ кинилэр туолууну хонтуруоллуу эмиэ кэлбит диэн дьиксиммитинэн бараллар. Сандаарова парком секретарын быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтээччи, ытыктанааччы буолла. Кинини истиҥин, эйэҕэһин, киһиэхэ сыһыана үчүгэйин, боростуойун иһин сөбүлүүллэр. Кини хайда эрэ аһаҕас, аламаҕай, киэҥ дууһалаах дьаһайдаҕына, соруйдаҕына, эттэҕинэ, модьуйдаҕына хайаан да барытын ыллыктааҕа барыны өтөрү көрбүт курдуга саамай туһалааҕа сүүмэрдээн табатык талан ылара. Кини сопхуос хас хаһаайыстыбаннай олоҕор иҥэн-тоҥон киирэн иһэрэ. Ону тэҥэ сопхуос биирдии тутаах үлэһитин табыгастаахтык туһанар иһин кинилэри кытта сирэй көрсөн дуоһун дьоһуннаан сэһэргэһэрэ. Ону үлэһиттэр бэркэ сөбүлүүллэр. Ньургустааны бүгүн Кубалаах илин таһынааҕы. Илин баһынааҕы бөһүөлэккэ куула хонуу устун массыыналар тибилийбит суолларын кытыытынан сатыы баран иһэр ыраас халлааннаах үчүгэй күн. Атырдьах ыйын саҥатыгар хас да хонуктаах күөл ардах курулатан, онтон салгыы тыала суох сылаас күннэр түһэннэр, өтөрүнэн буолбатах үтүө күһүн кэлэн турара. Хонуу күөҕүнэн чэлгийбитэ, бэл ньургуһуннар кырдал арҕастарыгар сыыр тэллэхтэригэр сааскылыы үүнэннэр туналыһа ньуоҕайбыттара. Айылҕа хайдах эрэ сааскыны санатара. Маннык кэрэҕэ сатыы хаамыахха үчүгэйэ бэрдэ, айылҕа даҕаны бар дьоҥҥо анаабыт курдук сүр сир үтүөтүн, хоннохтоох хочолооҕун, киэҥ уулааҕын, баай айылҕалааҕын айар ээ. Бу Кубалаах алаас хонуутун устун хас да километры хааман Ньургустаана Бүөр диэн бөһүөлэккэ тиийиэхтээх. Кини тохтоон Кубалаах хочотун одуулаһар. Унаарар уһун усталаах, кэтирээтэр кэтит таһаалаах киэҥ ахан хонуу нэлэһийэр. Хонуутун киэҥэ баһыйан Кубалаах уута көстүбэт. Бүтүннүү хонуу дойду буолан тунаарар. Оттон кинини арҕаа өттүттэн көрдөххүнэ, солко күө хоп хойуу хомуһунан тулалаабыт үгүс элбэх арыылардаах бүтүннүү уу көҕөрө долгуйар. Кубалаах хонуута суох бүтүннүү уу сир буолан көстөр. Былыта суох ыраас халлааҥҥа күн күөлэһийэн арҕаа түһэн эрдэҕинэ, Лаглаҕар лабаалаах хойуу хатыҥ маһынан кэрилээбит бүөр бөһүөлэккэ Ньургустааны тиийдэ. Бөһүөлэк ыалларыттан биирдэстэрин тэлгэһэтигэр киирэрин кытта бытырыыс курдук эмдэй-сэмдэй элбэх оҕолор Ньургустааны тула өттүгэр биирдэ баар буола түстүлэр. Хайаларын оҕолоро буолаҕын? Ньургустаана ыйытта. Паапа, хапсабар саҥа аллайда мыс курдук этиргэн харанан сытыытык көрбүт кыра уолчаан. Маама, былдьаспыт курдук өрүскэлэстэ иккис кыра уол, эн Өлөксөөн оҕотоҕун дуу диэн Ньургустаана сэрэйэ көрөн ыйытта бастакы уолтан. Биһиги бары маҥнайгы уолу саҥарыах түгэн биэрбэккэ чачархай батахтаах кыысчаан этэ оҕуста. Эһиги бары дуо бэргэһээбиттии ыйытта Ньургустаана. Бары-бары хас тоҕо биир тэҥҥэ хардарда. Ыраас хааннаах үһүннэринэн бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаһар быһа үөрэн мичилиспит барахсаттар харахтара чаҕылыҥнас. Кинилэр бары биир ийэлээх ийэлээхтэринэн, аҕалаахтарынан убайдыы-бырааттыы, аҕастыы-балыстыы буолалларынан киэн туттубуттуу көтө-дайа көрүлүү сылдьар чөй, көй чыычаахтарга маарынныыллар. Оҕолор сүрдээх сайаҕас кэпсэтинньэҥ буолан биэрдилэр. Онон эһиги хаһыаҥҥытый? Бары дуо? Сэттэ уол, үс кыыс барыта 10 оҕо үһүлэр. Ийэлэрин Мария Семеновнаны герой ийэ диэн кэпсээтилэр, истиэххэ үчүгэйэ бэрдэ. Ньургустаана Өлөксөөнү элбэх 10 оҕолооҕун билэрэ, истэрэ, ол гынан баран кинилэргэ дьиэлэригэр сылдьа, кини оҕотун уруутун кытта өссө чугастан ыкса билсэ илигэ. Тукаам эн аатын кимий Ньургустаана саамай уруккуларыттан ыйытта. Костя, сааһыҥ хаһый? 12 хаһыс кылааска үөрэнэҕин? Быйыл бэһис кылааска үөрэниэҕим. Костя Ньургустаананы көрбөхтөөтө итиэннэ ыйытаары гыммыт санаатын сэрэйбит киһилии эттэ. Быйыл сайын дьиэбин көрөбүн. Кини дьиэбин көрөбүн диэн улахан киһилии дьоһуннук эттэ. Аттыгар турааччылар, көмөлөһөөччүлэр даҕаны, көрдөрөөччүлэргэ даҕаны быһыылаах оннук диэбиттии көх-нэм буоллулар. Кинилэр манна убайдарын аттыгар алтыы буолан бытыгыраһан тураллар. Луша 11 саастаах, быйыл төрдүс кылааска үөрэнэ киирэр. Кини ааспыт үөрэх дьылыгар бүөр аҕыс кылаастаах оскуолатынан үрдүнэн суос-соҕотох наар биэскэ, биэс сыанаҕа үөрэммит маладьыас буолан биэрдэ. Юра, Валера быйыл үһүс, иккис кылаастарга үөрэнэ киирэллэр, онтон Люба сэттэ сааһын туолан дьэ быйыл оскуола паартатыгар аан маҥнай олоруоҕа, үөрүүтэ сүрдээх, Кинигэ бөҕөнү ийэтэ хайдах хайыы-үйэ атыыласпыт, оттон Люба сэттэ сааһын туолан, дьэ быйыл оскуола паартатыгар аан маҥнай олоруоҕа үөрүүтэ сүрдээх, кинигэ бөҕөнү ийэтэ хайыы-үйэ атыыласпыт, оттон Ваня уонна Миша өссө детсад дьоно эбиттэр. Кинилэр убайдара Сергей, улахан уол диэн ааттыыллар, 17 саастаах, онус кылааска Петр 15 саастаах тохсус кылааска, эдьиийдэрэ Дуня 16 саастаах ахсыс кылааска үөрэнэ киирэллэр эбит. Билигин бары үһүөн сопхуоска от хомуурун үлэтигэр сылдьаллар. Ийэлэрэ оскуолаҕа өрөмүөҥҥэ көмөлөһөр, аҕалара тимир көлөнү тэһииннээн таһаҕас таһар үһү. Арба даҕаны өссө эһэлэрэ умнууга хааллаһа. Хаалаһыста. Сэмэн кырдьаҕас өлөтүөпкэнэн дулҕа сиэлин кытта туста сылдьара буолуо диэн эттилэр. Дьэ ити суоппар Далбараайап дьиэтин ньир бараан кэргэттэрин Ньургустаана барытын аахтарда. Алта үлэһит, сэттэ дьиэ көрөөччү буолан таҕыстылар. Кинилэртэн аҕыстара үөрэх дьоно. Аныгы тыа сирин сопхуос оробуочайын дьоллоох олоҕо Ньургустаана хараҕар арылла түстэ. Былыргы олоххо элбэх оҕолоох саха киһитэ быстар дьадаҥы, айах адаҕалара хам баттаабыт, тиийбэт тирии тарпат тараһа, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан олороохтуура. Урукку олоххо элбэх оҕолоох киһи үөрэхтээҕэр муҥун ытыыра, ас көрдөөннөр уҥа өттүгэр алта айах оҥойон олорор диэн муҥун туонара. Оттон уон оҕолоох суоппар Өлөксөөндүр Далбараайап хайдах олорорун Ньургустаана сыыйа-баайа улам билэн-көрөн истэ. Талыы Бэрэбинэ мастан тутуллубут 12 метр усталаах, 8 метр туоралаах килэдийбит киэҥ түннүктэрдээх террасалаах, кладовкалаах, шифер хоруобуйалаах, үрдүк бэйэлээх үтүөкэннээх саҥа дьиэ. Кинини кытта кэккэлэһиннэри суоруу бэрэбинэ, саҥа мал ампаара, баархат курдук күөх кырыһынан чэлгийбит киэҥ тэлгэһэ олбуор аҥар өттүгэр хортуоппуй олордуллубута үүнэн ахан буорун логлорута тэбэн тахсыбыт, онтон салгыы тыа ыалын быһыытынан сүөһү хотоно, сибиинньэ уйата, куурусса хаама, сүөһү дала, кыбыы, кэбиһиилээх от. Тэлгэһэ тула туох барыта бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлии, бүгүрү тыа киһитин сопхуос рабочай ыала бэйэтин олоҕун дьаһаллаахтык көрүнэн-харанан олоруута көстөрө. Хаһаайын сүрэхтээх үлэһитин кини олбуора хатыйыы бүтэйдээҕэ кэрэһэлии турар, оттон дьиэ уулусса диэки өттүгэр хатыҥ мастар олордуллан силигилии үүммүттэрэ үлэ киһитигэр соло-билэ суоҕун үрдүнэн кэрэни, үчүгэйи оҥоруу, кини дьоҕурун кыаҕын туоһутунан буолаллар. Ньургустаана дьиэ иһигэр киирдэ, аан хоһу ааһан иккис хоско киирээт саныы биэрдэ. Адьас детсад курдук. Дьиэ аҥарыттан ордугун ылбыт биир улахан хос хоһу бүтүннүү үө тимир кырабаакка утуйар таҥастар лоп-бааччы кичэллик хомуллан таҥаһынан сабыллан тураллар. Биир улахан остуол, сымнаҕас дьыбаан уонна оҕолор үгүс араас оонньуурдара көстөллөр. Ньургустаана сүрэҕэ мөҕүл гынна. Ол Сопхуос оробуочай ыал дьиэтигэр-уотугар илэ хараҕынан кэрэни көрбүт, долгуйбут дууһатын истиҥ үөрүүтэ этэ. Манна бу ыал телевизорын, араадьыйатын, спидолатын, холодильнигын бэрт ыраахтан кэлбит ыарахан сыаналаах дьиэ күндү тэриллэрин бүтүннүү көрөн биһириирэ өссө улаатар. Оҕолор Ньургустаананы тула көтөллөр, хайы-үйэ бодоруһан хааллылар. Ньургустаана тэлгэһэҕэ тахсан дьиэ күлүгэр сөрүүкүү олордо. Валера уонна Юра тустан хачымахтааллар туһугар бырахсыы кытаанаҕа үрдүкү анныгы буолуу хам баттаһыы аҕылаһыы мэҥэлэһии ис-иһигэр эр хааны ылынан сорунан туран киирсиһии ити аҕаларын үтүктэллэр үһү аҕалара Өлөксөөн оройуон үрдүнэн биллиилээх тустуук спортсмен аны Ваня уонна Миша бэйэлэрэ туспа буруо таһааран эмиэ тустан силиктэстилэр сотору буолаат Ваня ытаан марылаата Оҕолоор, туох буоллугут? Сайыҥҥы ас астыыр дьиэттэн Костя тахсан кэллэ. Кини илиитигэр хамыйах тутуурдаах, ону минньигэстик сылаамахтаан ылар. Күөсчүт айаҕын барыылаах буойбат, Костя киэһэҥҥи күөһү буһарар. Бириэмэ биллибэккэ ааһан истэ, күн лаппа аллара түстэ, дьиэлэр тутуулар күлүктэрэ уһаата, тыала суох, уу чуумпу үтүө нуурал киэһэ буолла. Салгын чэбдигэ арааһа үчүгэйэ бэрт, Ньургустаана оҕолордуун ыаһахтаһан дьиэлээхтэрин суохтаабата. Оҕус мөҥүрээтэ, сүөһүлэр маҥыраатылар. Ынахтар кэллилэр диэт оҕолор сырсан туорахтастылар. Ыадаспыт сириннээх икки ынах ырба курдук муостаах уһуктаах муостаах тиҥэһэ оҕус дал иһигэр киирдилэр. Кинилэргэ үөрэн дуу, абааһы көрөн дуу сибиинньэ көхсүн тыаһата-тыаһата күрүөтүн тула бөтөрөҥнүү бөҕө буолла. Хаҥас өттүгэр сабыстан түспүт улахан тараахтаах бөтүүк бүтэй үөһээҥҥи сиэрдийэтигэр көтөн тахсан сохсос гына олоро түһээт Куочай ала кынатынан сапсыммахтаан баран киэһэ буолла диэбиттии хаһыытаан хайа барда. Дьиэлээх хаһаайка Мария Семеновна кэлбитэ. Ньургустаана кэлэн олорорун көрөн үөрбүтэ, сэһэргэспитэ. Марияны Ньургустаана чугастык билэрэ. Мария совхозка буолуталыы көрсүһүүлэргэ, биэчэрдэргэ кыттара, кыра кээмэйдээх пьесаларга оонньуура, монолог ааҕара итиэннэ чабырҕахтыыра. Мария бэйэтэ өйүттэн таһаарар чабырҕахтарыгар олох араас күлүк көстүүлэрэ, итэҕэстэрэ ох тылларынан хоһуллар, хооруллар этилэр. Паапа иһэр, оҕолор үөрэн аймана түстүлэр. Улахан самосвал массыына тигинээн кэлэн, олбуор таһыгар хорус гына түстэ. Дьиҥэ, Өлөксөөнү уон оҕолоох ыал аҕатын сааһырбыт киһи буолуо диэххэ сөп этэ. Ол эрээри Өлөксөөн 40 сааһын ситэ илик, адьас эдэр сааһыгар букатын күөгэйэр күнүгэр сылдьар киһи диэтэҕин. Ыраас хааннаах, нарын сирэйдээх, үрдүк уҥуохтаах, куппут курдук толору эттээх-сииннээх, тилэри тэбэн тахсыбыт быһыылаах-таһаалаах Өлөксөөн сорочкатын сиэҕин модьу харытын бэгэччэгэр диэри ньыппарыммыт илиитин биэрэн Ньургустааналыын дорооболосто. Чахчы астык баабый баппаҕайым Ньургустаана илии тутуһан дорооболоспутугар кини нарын-намчы тыһа адьас оҕо илиитин курдук буолан хаалла хаалла быһыылаах. Киэһэ аһылыгын аһаан баран Ньургустаана уонна Өлөксөөн сэһэргэһэ олордулар. Үлэҕэ ситиһииҥ ис кистэлэҥэ тугуй диэн Ньургустаана ыйытта. Кини Өлөксөөндүр Ньургустаана үлэлиир кэмигэр бастыҥ производственник быһыытынан партия кэккэтигэр ылыллыбыта. Коммунистическай үлэ ударнига суоппарынан үлэлээбит сылларыгар биир даҕаны саахала суох үлэлиир. Ааспыт сылга 80 тыһыынча туонна километр оннугар 110 тыһыынча туонна километры толорон туйгундук үлэлээбитэ. Оттон быйылгы сылга өссө үрдүк былааны уонна эбэһээтэлистибэни ылынан үлэлии сылдьар. Киһи тугу баҕарар кыайар, санаатын ууруо, дьулуһуо эрэ кэрэх, Лөксөөн сырдык ыраас арылыйбыт харахтарынан Ньургустаана диэки көрөн баран эттэ. Ити судургу гынан баран бэрт дьоһуннаах, ис хоһоонноох санаа буолар. Итинник хорсуннук, сорунуулаахтык үлэлиир буоллахха киһи барыны кыайыан сөп диэн өйдөөбүтэ Ньургустаана. Сорохтор Кини салгыы эттэ: «Үлэни чэпчэкитин уонна төлөбүрэ барыстааҕын эккирэтиһэллэр. Оттон мин баҕам дьулуурум сыралаах үлэттэн эрэ дуоһуйарга дылы буолар», диэтэ Өлөксөөн. Ити үлэһит киһи тыллара дьиҥнээх ис санаа этэ. Олох үлэттэн саҕаланар. Үлэ киһини үөрэтэр, үүннэрэр, көтөр кынаттыыр. Үлэ буолар киһи уһаарыллар оскуолата, хатарыллар кыһата, эриллэр, эрдийэр туоната. Ол иһин үлэлиэххэ эрэ диэн буолбат, бэйэҥ үлэҕинэн дьоҥҥо туһалыахха, кэскили тэрийиэххэ, олоҕу олоруохха диэн буолар. Сопхуоска суоппар Өлөксөөндөрү биир саамай тутаах үлэһит төһүү киһи диэн дьоһуннаан ааттыыллар. Сопхуоска тутаах үлэһит төһүү киһи буолуу улахан чиэс, оттон чиэс хайҕалы ытыктабыл мээнэҕэ бэриллибэт. Ол сопхуос дьонун коллективын бүттүүн билиниитэ буолар. Ньургустааны Өлөксөөндөрү кытта Сэһэргэһэн бүтүүтүгэр аны атын кэпсэтиигэ тиийдэ. Ньургустаана манна сопхуоска партком секретарынан үлэлии кэлиэҕиттэн ылата сопхуос дьонун үлэтин-хамнаһын кытта билсиһиитин, хонтуораҕа буолуталыыр көрсүһүүлэртэн мунньахтарга тыл этиилэриттэн эрэ саҕалаабатаҕа. Кини хас биирдии коммунист, биирдии рабочай үлэлиир сиригэр, дьиэтигэр-уотугар, кэргэттэригэр, оҕолоругар сылдьыталаан көрсөн кэпсэтэрэ, билсиһэрэ. Онон кини партком секретарын быһыытынан сопхуос үгүс дьонун үчүгэйдик билэр. Оттон бу сырыыга Өлөксөөндүрү кытта дьиэтигэр-уотугар хайдах олорорун билсиһэ да кэлбэтэҕэ. Өссө биир наадалааҕа. Кини Өлөксөөндүргэ эттэ: «Эн бэйэҥ билэҕин, биһиги сопхуоска Туруйалаахха саҥа салаа хаһаайыстыба үөскээтэ. Кини өссө сайдар-үүнэр кэскиллээх. Онно биһиэхэ эрэ ууһатар, үөскэтэр буолбакка, сүөһү аһылыгар улахан кыахтааҕын быһыытынан кыһыннары уотуллар ынах сүөһүлэри эмиэ дьүөрэлээн иитэргэ былаанныыбыт. Быйыл онно Дьөгүөссэ Унаарап ыстарбыт бурдуга үчүгэйдик үүммүт, Биир тылынан эттэххэ, кэскил улахан. Онон, диэн Өлөксөөндүр Ньургустаана туох эрэ киниэхэ туһанаах боппуруоһу иэҕэрин өйдөөбүтэ. Биһиги сопхуос дирекцията рабочкома уонна парткома сүбэлэһэн баран ол кэскиллээх сиргэ эйигин бастайааннай үлэлэтэ ыытарга быһаардыбыт, диэтэ Ньургустаана. Онно мин бу үлүгэрдээх кэргэнниин хайдах барыамый Өлөксөөндүр бэркиһии иһиттэ. Кырдьык даҕаны киниэхэ ыарахан. Тоҕо кэргэнниин буолуой, бэйэҥ эрэ сулумаҕын, Манна Мария Семеновна эйигин суохтатыа суоҕа, дьаһанан олоруоҕа. Оттон атын ордук табыгастаах суоппары ыытар тоҕо табыллыбатый Өлөксөөндүр утарылаһа соҕус эттэ. Ыраах учаастак үлэтэ-хамнаһа үгүс, кинилэргэ эрэллээх үлэһит наада. Дьөгүөссэ Унаарапка көмөлөһүөххэ, өйүөххэ наада. Ньургустааны тоҕо кини барара наадалааҕын быһааран, бэйэтин этиитин ылыннара көрдөһө олордо. Оннугун оннук, диэн Өлөксөөндүр Далбараайап быһа-хото аккаастаабат курдук эттэ. Араа кини толкуйданыыһы, быһаарыныыһы диэн Ньургустаана эрэмдьи санаата. Биһиги бу кэпсэтиигэ эмиэ хаттаан эргиллиэхпит онуоха диэри Өлөксөөндүр Өлөксөөндүрөбүс толкуйдаа, Мариялыын сүбэлээ, ситэ эйиэхэ коммунист быһыытынан бэриллэр сорудах буолар диэтэ Ньургустаана. Икки хонон баран күнүс Сандаарова парком хоһугар олордоҕуна Далбараайап киирэн кэллэ. Мин Туруйалаах биригээдэтигэр мантан дьиэбиттэн бара кэлэ сылдьан үлэлииргэ быһаарынным. Маннааҕы дьиэбин кэргэттэрбин көрө-көрө анараа биригээдэ наадыйытын толоро сыһарым буолуо, кини дьоһуннук бэрт эрэллээхтик эттэ. Олус үчүгэй, олус үчүгэй Ньургустааны үөрүүтүгэр үрүт үөһэ хатылаата. Биир коммунист, биир биллиилээх бастыҥ механизатор Туруйалаах биригээдэтигэр үлэлии барар буолла, Ньургустаана саныырыгар кырдьык даҕаны үчүгэй. Биригээдэҕэ хайы-үйэ түөрт коммунист баар буолла. Кинилэр үлэни баһылыыр-көһүлүүр кыахтаахтар. Түөртэн биэһэ. Дьөгүөссэ унаара бэҕэһээ киэһэ сылгыһыттарын ханна да барымаҥ, сарсын сүбэ мунньах оҥоруохпут диэн сэрэппитэ. Бүгүн былыттаах, тыала суох күн буолла, күһүн кэлэн иһэрэ биллэр сылгыһыттар биригээдэ хонтуората дьиэҕэ муһуннулар. Биһиги инники үлэбит сылгыбыт кыстыгын туһанан, туһунан былааннарбыт, сүбэлэһэр. Былааннанарбыт, сүбэлэһэрбит наада диэтэ Дьөгүөссэ. Уйбаанчык Лөгөнтөй Өндөрүүскэ Мэхээс, Борокуоппай лаборатория сэбиэдиссэйэ Сардаана, тракторист Миичикэ уонна суоппар Далбар Аайап бааллара. Биһиги инники үлэбитин былаанныыр буоллахпытына мин санаабын этиим эрэ диэн Уйбаанчык тыл көрдөөтө. Бэйэ эрэ биһиги кэпсэтиибитин бэлиэтиир боротокуолланыахха, эн Өндөрүүскэ суруксутта эрэ, кэпсэтиини санаалары бэлиэтээн суруйан ис. Дьөгүөссэ Өндөрүүскэҕэ соруйда, бартыбыалыттан лиис кумааҕылары ылан биэрдэ. Онуоха анарааҥҥыта сиэбиттэн уруучка ылан суруйарга бэлэмнэннэ. Онтон Дьөгүөссэ Уйбаанчыкка эргиллэн эттэ: «Уйбаан Охонооһойобус, баһаалыста санааҕын эт. Быйыл сылгыга үтүөкэннээх сайын кэлэн ааста, сылгы уойуута ситтэ, үчүгэйдик эттэннэ, уойуулаах сылгы дьылы туоруурга улахан тулуурдаах буолар. Уйбаанчык этиитин саҕалаата. Ол эрээри халлаан күһүҥҥү тыалын түһэрэ илик, баччааҥҥа диэри көтөҕө түспэккэ турар. Маннык түбэлтэтигэр сылгы эрдэ мууһурар уонна көмнөҕүрэр куттала баар. Биһиги мантан улаханнык сэрэниэх тустаахпыт. Ону хайдах сэрэниэххэ сөбүй? Лөгүөнтэй ыйытта. Ити түбэспиччэ ыйытыы буолбатаҕа. Кырдьыга даҕаны эдэр сылгыһыттар ол иһигэр Лөгүөнтэй хайдах кыһын кэлэн иһэрин, сылгыга тугунан кутталлаах буоларын, ону хайдах итиэннэ тугу оҥордоххо тумнуохха, туоратыахха сөптөөҕүн билбэттэрэ, өссө үөрүйэхтэрэ ситэ-хото илигэ. Эдэр сылгыһыттар бу түгэҥҥэ кырдьык даҕаны диэбиттии бары сэҥээрэн Уйбаанчыгы кэтэһэрдии көрдүлэр. Туох ханнык иннинэ ааспыт сылларбыт үөрүйэҕэр олоҕуран биһиги сылгыны кыстатыы кинилэри хастарын хастарын аһатыы маршрутун таба оҥоруохпутун наада. Маршруту таба оҥоруу сылгы кыстыгын быһаарыы саамай кылаабынай төрүтэ. Мин биһиги сопхуоспут салайааччыларын, специалистарын итиэннэ сылгыһыттан уруккуттан салҕанан бара турар омсолоох практикаларын билэбин. Уйбаанчык тохтоон ылла. Дьөгүөссэ да, уолаттар да Уйбаанчык тылыттан сэргэ сэргэҕэлээн, сылгыны хастарыыга сопхуоска туох омсолоох практика баарын истиэхтэрин баҕардылар. Сылын аайы биһиги сопхуоспут сылгыһыттарыгар сылгыны кыстатыыга маршруту сыыһа оҥоруу баар, диэтэ Уйбаанчык. Ол тугунан, кинилэр биир сиргэ сылгыны олус уһуннук туруоран, хастаран, чаакы оҥорон баран кэлин сылгылары саас аһылыкка хойутаан сылгылар быста ырбыттарын кэннэрэ киллэрэллэр. Уулаах биэлэр дьүдьэйэннэр, сааскы чысхаан тылга супту үрдэрэннэр кулуннууллар. Ити буолар сылгыны көрүүтэ, харайыыта саамай сыысхаллаах, омсолоох көрүүгэ харайыыга саамай сыыс, сыысхаллаах, омсолоох практика. Ол тэбиитэ олус улахан. Сылгыттан төрүөҕү ылыы намтыыр уонна бөдөҥ сылгылар көнньүнэн туһата суох өлүүлэригэр тириэрдэр. Хос иһигэр чуумпуруу буолла. Итинник омсолоох үлэни сопхуос салалтата специалистара итиэннэ сылгыһыттар да ама билбэттэрэ, өйдөөбөттөрө сүрэ бэрт буолбат дуо, Өндөрүүскэ бэркиһээбит быһыынан тылыһыгынна. Ити барыта сылгыны кыстатан таһаарыга бэриллэр аһылык от от кэмчититтэн тахсар. Букатын кыра кээмэйдээх нуорманан көрүллүбүт аһылыгы оту кэмчилээн, сылгыны өлөртөн өрүһүйэр эрэ кыһалҕаттан аһатыы охсуута буолар. Уйбаанчык быһааран биэрдэ. Биһиги сопхуоска баар омсолоох практиканы туоратыах тустаахпыт. Сылгыны көрүүгэ-харайыыга бэйэбит саамай таба диир ньымабытын тутуһуохтаахпыт. Ол ханныгый? Дьөгүөссэ итини Уйбаанчыкка туһаайан эттэ. Мин санаам маннык, диэн Уйбаанчык этэн истэ. Биһиги биригээдэбит сылгыны тымныы түспүтүн кэннэ төттөрү-таары үүрүө суохтаах. Бөдөҥ сылгылар сэтинньи ортотун ааспакка кыстыыр хаһар маршруттарыгар хайаан да баар буолуохтаахтар. Тоҕо ити курдук мин этэбиний? Кыһын оройугар Туруйалаах үрэҕин салаалара кинилэр мастара хаххалаан, тыал түспэт буолан хайда эрэ арыый сылаас курдук буолааччылар. Оччоҕо биһи сылгыны кыстатар маршруппутун саамай тымныы ыйдарга тыа бааһын быыһынааҕы үрэхтэргэ хастарар гына оҥоруохха диэн Дьөгүөссэ этии киллэрдэ. Оннук-оннук дэһэн уолаттар бары көхнөөн буола түстүлэр. Сылгылары туругуттан көрөн быһа түһэрбэккэ аһатыыга киллэрэн иһиэххэ наада. Сылгылары аһатыыга киллэрэр сирдэргэ от уонна эбиэс эрдэттэн бэлэмнэнэрэ наада. Уйбаанчык ити тэҥэ атын да наадалары быа-туһах эҥин тустарынан этитэлээтэ. Сүбэлэһии түмүгэр биригээдэ быйыл кыстык устатыгар бөдөҥ сылгыны биири да энчирэппэккэ кыстатарга уонна сүүстүү биэттэн саамай үрдүк төрүөҕү ыларга эбэһээтилистибэ ылынарга быһаарыннылар. Кэлэр сыл Туруйалаах сылгытын биригээдэтигэр сылгыны энчирэппэккэ тыыннаахтыы иитэн таһаарыынан уонна ийэ сылгыттан төрүөҕү ылыыга үрдүк көрдөрүүлэри ситиһиинэн кинилэргэ бу хас сыл хас да сыл устатыгар үлэлээбит үлэлэрин түмүгүн көрдөрөр быһаарыылаах дьылынан буолуохтааҕа. Бу кэлэр сыл туох ханнык түмүгэ биэрэрэ сылгыны үөрдээн иитиигэ тэриллибит биригээдэ дьылҕатын быһаарыахтааҕа. Бүтүн сопхуос, ону ааһан бүтүн оройуон салалтата Дьөгүөссэ Унаарап көҕүлээһининэн тэриллибит саха олохтоох сылгыларыттан сүүмэрдэммит боруода сылгылары Кубалаах сопхуоска үөскэтии барыстааҕын биһирэмнээҕин кэтэһэллэрэ, күүтэллэрэ. Онон кэлэр сыл Туруйалаах биригээдэтин сылгыһыттарыгар уһулуччу эппиэттээҕэ. Дьыл түмүгэ сылгы биригээдэтигэр улахан экзамен буолуохтааҕа. Кинилэр хас да сыллааҕы сыралаах үлэлэрэ үчүгэй түмүктээх буолан хайҕанан, биһирэнэн өссө үүнэр, сайдар, чэчириир кэскиллэниэхтээҕэ эбэтэр үлэлэрин көрдөрүүлэрэ күүтэр, көһүтэр курдук буолбакка намтаан, таҥнары түһэн биэрдэҕинэ, сопхуоска кэлтэй ночоото аҕалбыт аатыран сириллэр, сыаната түһэр кутталлааҕа. Ити барыта улахан кэтэһиннэриилээҕэ Дьөгүөссэни олус долгутара. Кини күн ахсын санаата сылгытын эрэ туһунан буолара. Сылгытын утуйдаҕына эрэ умнара. Суох, онно даҕаны кини умнубат этэ. Түүн түһээн сылгыларын көрөрө. Арай биирдэ түһээн кини сылгыларын үөһэ хаһыы хаһан аһыы сылдьар сиргэ тиийдэ, үрэх толооно тымныы, түптэлэс, атыыр үөрэ сылгылар тураллар, кинилэри көрбүтэ быстар-быттар, көхсүлэрэ бүтүннүү хаар буолбуттар, нэһиилэ атахтарын соһон хаамаллар, хаар сүрдээх халыҥ, сылгылар хаарга батыллан охтон ылаллар, эгэ хаһан аһыахтара баара дуо, хаары көрөн кэбиһэ-кэбиһэ байааттаҥнаһа тураллар, кыайан хаһан аһаабакка истэрэ быһа түһэн үүт-үкчү мас от курдук буолбуттар. Кинилэри көрөөт бу үлүгэри сылгыларбыт быстаран өлөн эрэллэр эбит дии, Сылгыһыттарбыт тугу көрө сылдьар бэйэлэрэй диэн аймана саныы туран кини уһуктан кэлбитэ. Наһаа долгуйуутуттан сүрдээҕин сүрэҕэ мөхсүбүт этэ. Кини уһуктан баран ити көрбүтэ наһаа долгуйбута, хата түүл буолан хаалбытыттан үөрэ санаабыта. Үрдүк сыырдаах, көнө хонуулаах, киэҥ төгүрүк алаас. Түөрт кырыылыы кэбиһиллибит биэс от биир улахан күрүөҕэ тураллар. Халыҥ хаары хайа солоон трактор элбэхтэ сылдьыбыт суолун устун Газ 69 массыына айаннаан сирилээн кэлэн кэбиһиилээх оттоох күрүө таһыгар тохтоото. Массыынаттан сиэрэй каракуль саҕалаах сонноох, эмиэ сиэрэй каракуль бэргэһэлээх таба тыһа унтыылаах, доргуйап уонна кылгас болтуолаах, андаатар бэргэһэлээх эмиэ унтыылаах Дьөгүөссэ тахсан кэллилэр. Дьөгүөр Уйбаанабыс оту сылгыларга хаачына түспүккүн дии, Доргуйап кэбиһиилээх оттору көрө-көрө эттэ. Афанасий Романович, биһиги оттообут оппутун үксүн эһиги туура тутан ыллыгыт дии, онтон атын кырдьык даҕаны сылгыларбытыгар оттоох соҕус буолуо этибит, диэтэ Дьөгүөссэ. Ынах сүөһүбүтүгэр оппут тиийбэт уонна хайыахпытый? Баардаахтан үллэһиннэхпит дии Доргуйап күлэн кэбистэ уонна эбэн эттэ. Дьөгүөр Уйбаанабыс, эн ынах сүөһү кыстыгар элбэх отунан көмөлөспүккэр баһыыба, эйиэхэ бүтүн сопхуос махтанар. Күөх сайын быйаҥын ситэ туһаммакка күүс-кыах Төһө тиийэринэн сүөһү кыстыгын туһугар оттооһуну тэрийбэккэ гынан баран атыттар оттообуттарын туура тутан ылыы, бэлэми мэтиргэтии бэрдэ суох үгэс диэн Дьөгүөссэ хадьардаһыах санаата кииртэлээн баран туттунна тутунна. Сопхуос сүөһүтүгэр ото тиийбэт буолан быйыл биһигиттэн 500 тонна оту туура тутан ыллылар. Өскөтүн ол оппутун ылбатахтара эбитэ буоллар быйыл кыһын ханнык даҕаны кыһалҕаны кыһарҕаннаах кыстык буолбутун иһин сылгыларбытыгар оту дэлэйдик аһатыа, төбөбүтүн букатын ыалдьыбакка сыл тахсыа этибит. Билигин аны сылгыларбытын үксүн хастарын аһатыынан дьылы моҥуурбутугар тиийдибит. Аны хаһыыбыт даҕаны уустугурда. Дьөгүөссэ сопхуос атын биригээдэлэрэ бэйэлэрэ аанньа оттообокко гынан баран бэлэм оту кини оттоппут отун былдьаан ылбыттарыгар абатыйа турара. Ити бириэмэҕэ куула аартыгынан үөр сылгылар алааска киирээт күрүөлээх оту туһаайбытынан сиэлээн тамайдылар. Күөх көҕөччөр ыҥыраттаах Уйбаанчык бөтөрөҥүнэн ойутта, сылгыларын арҕаа күрүөҕэ үүрдэ. «Арҕаа күрүөҕэ барыҥ, кэрэмэс, саарба, эһиги бастааҥ, бастааҥ!» Уйбаанчык үүрбүтүгэр үөр сылгы иннигэр испит маҥан уонна уу көҕөччөр биэлэр туора өҕүллэн алаас арҕаа өттүн диэки салалыннылар. Сиргэ тиийэн ымыныйбыт уйуллаах Хойуу сиэллээх кутуруктаах хара тураҕас бөдөҥ атыыр кистээн барылатан баран төбөтүн сирдии ньолоччу тутунан туора-маары ойуолаан үөрдэрин үмүөрүтэн эккирэтэлээтэ. Уйуһуйбут сылгылар кэлин атахтарын өрө тэбэ-тэбэ тоҥуу хаары өрө күдээритэн бырдааттаатылар. «Арҕаа, арҕаа барыҥ!» сылгыһыт хаһыыта эмиэ сатараата. Уйбаанчык сылгыларын кытары адьас киһилии кэпсэтэр эбит дуу диэн Доргуйап сөҕөн саҥаллайда. Кини ити курдук кэпсэтээччи, сылгылара даҕаны үөрэнэн хааланнар кини саҥатын өйдүү курдуктар, диэтэ Дьөгүөссэ. Уйбаанчык атыыр үөрүн улахан күрүөҕэ үүрэн киллэрэн хаайталаата уонна атын үрдүгэр олоро түһээт, массыына тохтоон турар сиригэр хаары кэстэн оймоохтоон кэллэ. «Дорообо, Афанасий Романович», диэтэ кини итиэннэ атыттан түһэн тэһиини ыҥыыр хоҥсуоччугар иилэ бырахта. Ат кулгааҕын чөрөтөн таныытын тардылдьытан иччитэ тохтоппут сиригэр сэргэҕэ баайбыт курдук хамсаабакка төбөтүн чоноччу туттан сэргэхтик көрө-истэ турда. Уйбаанчык кэпсээниҥ, доргуйуоп илии тутуһан дороолосто. Сылгыларбын саҥа сирдэргэ уларыталыыбын. Туруктара хайдаҕый? Үчүгэйдэр. Бу эһиги үлэҕит-хамнаскыт туһунан билсиһэ кэлэ сылдьабын, хайа кыстык хайдах саҕаланна, Доргуйап сураҕа лаһан барда. Улаханнык уустугурда, Уйбаанчык от күрүөтүн аанын ортоку сүллүгэһин түһэрэн баран алын сиэрдийэтигэр Доргуйаптыын уонна Дьөгүөссэлиин кэккэлэһэ олордо. Кылбалдьыгас кылааннаах андаатар тиритэ бэргэһэрин сэгэччэн гынна, түүлээх истээх сонун сиэбиттэн бөппүрүөскэ ылан уматынна, табах күөх буруотун салгыҥҥа үрэн бургучутта. Ыарахан кыстык буолан эрэрин сабаҕалыыбын, ол иһин да бу кэлэ сылдьабын Доргуйап көххө диэбиттии эмиэ табахтыы олордо. Сылгыга кыстык тугунан уустугурда диэн Уйбаанчык ыйытта итиэннэ бэйэтэ кэпсээн барда. Алтынньыга күүскэ түспүт сөҥүүлэр хаһыы аһылыгын иҥэмтиэтин сүрдээҕин мөлтөттүлэр. Биһиэхэ күһүөрү кыһын үлүскүннүк түспүт үрдүк түспүт ардах уонна хаар күөллэр кытыыларын үрэхтэр, үрүйэлэр намыһах сирдэрин мэччирэҥин былдьаата. Инньэ гынан сылгы хаһар сирэ сүрдээҕин аҕыйаата. Манна хаар түспүтүн кэннэ буолуталаабыт ириэриилэр, хойукку ардахтар хаары кытаатыннардылар, онон хаһыы сирэ мууһурда. Билигин биһиэхэ хаары хаһан көрдөххө биир-икки сантыметр халыҥнаах көмүрүө мууһуруу үөскээтэ. Кэнникинэн аны хаар өссө халыҥаан иһэр. Билигин кыстык хаар халыҥа 35 сантыметрга тиийдэ. Сүрдээх эбит диэн доргуйа бэркиһээн кэбистэ. Мантан кыһын хаар өссө халыҥыыр чинчилээх диэн Дьөгүөссэ эбэн биэрдэ. Иэдээн буолсу дии доргуйа бөппүрүөскэтин оборбохтоото. Оччоҕо сылгы толоонтон булан аһааһыны лаппа уустугурар кутталламмыт. Чахчыта оннук, диэтэ Уйбаанчык. Саха сылгыта төһө да тыйыс условия үөрэммитин аатырдар даҕаны 40 сантиметртан халыҥнаах хаары кыайан хаспат. Кырдьаҕастар ону сылгы чэччэгэйэ тоҥор, кулгааҕын иһигэр хаар киирэр диэн ааттааччылар. Дьөгүөр Уйбаанабыс сылгы кыстыгын тэрээһинин тупсарыахха, үөскээбит уустуктары утары сорунуулаахтык охсуохха, доргуйап үөскээбит ыарахаттары истэн билэн кэбиһэн, көдьүүһэ кыра диэн сылгыһыттар иннилэригэр сорук туруорда. Доргуйап кэлин бириэмэҕэ Дьөгүөссэ ууһатар сылгыларыгар санаата букатын уларыйан сылдьара. Дьөгүөссэ сылгыларын үөскээһинэ үчүгэйэ, онон кини элбэҕи элбэҕи күүтэрэ. Аны билигин кини Дьөгүөссэ сылгытын иитиитин өйүүргэ тугу баҕарар көмөлөһөргө бэлэмэ. Кини бэйэтин сопхуоһун услуобуйатыгар бу туруйалаах үрэҕин туһаҕа таһааран Дьөгүөссэ хайдахтаах курдук соһуччу ситиһиини оҥорон эрэрин өйдүүрэ, сылгы сүөһү ордук күүскэ үөскүүр кыаҕа баарын, сылгыны ахсаан өттүнэн элбэтии ынах сүөһүтээҕэр быдан дөбөҥүн билэн иһэрэ. Саха сылгыта кыһыҥҥы чысхааннаах тымныыга сайыҥҥы өҥүрүк куйааска туох да буолбакка үөскүүрүн бэйэтэ хаһан аһаан кэриэтэ сыл тахсарын Дьөгүөссэ салайар биригээдэтин үлэтиттэн көрөрө. Сылгы үгүс быаҕа-туһахха капитальнай тутууларга механизацияҕа быһата улахан хоромньуга бөдөҥ капитальнай угууларга наадыйбата, сылгы ынах сүөһү курдук араас көрүҥнээх эбии аһылыгы даҕаны эрэйбэтэ. Кинилэри көрөр-харайар үлэһит да аҕыйаҕа. Манна баара-суоҕа түөрт сылгыһыт төһөлөөх үгүс сылгыны көрөн-харайан олороруй Маны тэҥэ ветеринарнай көмөҕө эмкэ-томко наадыйыылара эмиэ кыра, оҕото ийэтин иһиттэн түһээт хаампытынан барар, алта-сэттэ ыйыгар хайы-үйэ 200-220 килограмм ыйааһыннанар. Ити устатыгар киһиттэн эбии тугу даҕаны эрэйбэккэ күннэтэ тыһыынча киилэ киилэ 100 грамм эбиллэн торолуйар уонна эт боруода ынах сүөһү үгүс сыранан үрдүк технологиянан биэрэр эбиллиитин быдан аһары түһэрэ. Онон даҕаны сопхуоска иитиллэр дьиэ сүөһүлэриттэн биир үрдүк дохуоттаах сылгы буолар. Маны сэргэ этэ минньигэһин, иҥэмтиэтин, доруобуйаҕа туһатын сылгы тириитэ, тыһа, хаһаайыстыбаҕа даҕаны таҥнар таҥас быһыытынан көдьүүһүн кини барытын эргитэ санаталаата. Мин тугу саныыбыный? диэн Дьөгүөссэ Доргуйапка эргилиннэ. Биһиги сылгы хаһыытын туругун өссө төгүл кичэллээхтик кэрийэн көрөөрү сылдьабыт. Ол сылдьан көрүүгэ биһиги төһө хаһыы сирдэрэ ууга былдьаммыттарын, мууһурбуттарын, хаар төһө халыҥаабытын быһаарыахпыт. Олорго олоҕуран хаһыы маршрутун саҥардан оҥоруохпут. Ити Дьөгүөссэ саамай сөпкө этэр, диэн Уйбаанчык иилэ хабан ылла. Төһө да улахан мууһуруу үөскээбитин иһин Хаара, кэбирэх, кураанах аһылыктаах сирдэр хайаан да баар буолаллар. Ордук маннык улахан туруйалаах үрэх курдук сир хоннохторугар быттыктара ханна барыай? Биһиги итинник сирдэри булан сылгы үөрдэрин сир уларытан хастарыыны уонна эбии аһатыыны тэрийиэхпит. Хаамай сөпкө толкуйдуур эбиккин, мин бэркэ биһирии иһиттим, этэргэ курдук барытын оҥоруҥ диэтэ Доргуйап уонна күрүөҕэ хаайыллан турар атыыр үөрүн эргийэн көрөн баран эттэ. Сылгыларгыт туруктара үчүгэй эбит дии. Убаһалары ийэлэриттэн биһиги эрдэ араарбыппыт, ол иһин биэлэр туруктара үчүгэй уойуулаахтар хаһыыны тулуйуохтарын сөп, Уйбаанчык бигэтик эрэнэрдик эттэ. Быйыл эһиэхэ быһаарыылаах уонна эппиэттээх сыл кытаатын. Онно дьүөрэлээхтик үлэлээн, доргуйа бараары туран Уйбаанчыгы кытта быраһаайдаста итиэннэ кини өссө эбэн эттэ. Уйбаанчык эһиги сылгыгыт үөрэ ууһууругар эрэмдьи улахан, эрэмньи. Доргуйап уонна Дьөгүөссэ массыынаҕа олорон бара турдулар. Кинилэр алааһы туораан сыыры өрө дабайан тахсан тыа иһигэр киирэн көстүбэт буоллулар. Доргуйап ити быраһаайдаһарыгар эһиги сылгыт үөрэ ууһууругар эрэмньи улахан диэтэ ээ. Ити кини дьиҥнээх ис санаатын эттэ быһыылаах. Кини түөрт сыллааҕыта партия оройуоннааҕы комитетын пленумугар Кубалаах сопхуос сотору кэминэн ночоото суох барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыбаҕа хаһаайыстыба буолуоҕа биһиги ону ситиһиэхпит диэн этэн партия оройуоннааҕы комитетын бүтүн оройуоннааҕы коммунистары эрэннэрэн турардаах. Ону партия оройуоннааҕы комитета бастакы секретарэ Доҕойдоонов сөп буола-буола тоҕоостоох түбэлтэҕэ мэлдьи санатара. Доргуйаптан биэрбит тылын толорорун ирдэһэрэ. Онон дьиҥэ Доргуйап улахан кыбыыккаҕа киирэн сылдьара. Кини сопхуоһун хайаан даҕаны барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба буолуо диэн диэбититтэн ыла түөрт төгүрүк сыл ааста. Онтон Кубалаах сопхуос ночоото таҥнарытын көтөҕүллүүлээх тиэстэ курдук өрө үллэн тиэрэ тэбэн иһэрэ. Ааспыт сыллаах кини ночоото биир мөлүйүөнү сабарыйбыта, оттон быйылгы даҕаны сыл өссө элбэх ночооту биэрэр барыллааҕа. Доргуев сопхуос ночоотун тугунан намтатарга сопхуоһу барыстаахтык үлэлиир хаһаайыстыба хайдах оҥорорго суоттаммытай? Үүт уонна ынах сүөһү этин оҥоһуутун элбэтиитинэн диэн санаабыта, зоотехник Артур Уордаахов ынаҕы уотуом диэн дарбайыытын улаханнык эрэммитэ өйөөбүтэ онтуката кураанах өссө улахан охсуулаах айдаарыы буолбутун билэн иһэр. Артур Уордаахап эрэннэриитэ барыта сымыйа буолан испитэ. Кэлин сылларга үүтү ыаһын уонна государствоҕа эти туттарыы былааннара аһары туолбута. Ол эрээри үүт себестоимоһа балтараа төгүл үрдээбитэ. Сопхуос үүтү ыаһынтан 650 тыһыынча солкуобайдаах ночооттоммута. Оттон биир центнерына этин себестоимоһа тыыннаах ыйааһынын икки мөһөөх сүүрбэ солкуобайга турбута. Дьэ ити хас эмэ сүүс тыһыынчалаах ночоокко тэппитэ. Ааспыт сылга сылгы этин биир центнерин себестоимоһа мөһөөх уон солкуобайга, ол иһиттэн убаһа этин себестоимоһа 75 солкуобайга тэҥнэспитэ. Онон сылгыны иитии хаһаайыстыба биир дьоһуннаах, барыстаах салаата буолан эрэрэ улахан биһирэбили ылбыта. Аны билигин Доргуев сопхуос туһаныллар сирин сүүстүү гектарыгар уон хаһыы сылгытын тутары былаанныыра. Маныаха саамай таба суолу олохтоох саха боруодата сылгыны ууһатыыны тэрийбитин иһин Дьөгүөссэ Унаарапка махтанар этиэнэ эдэр учуонай зоотехник бачыымын тута кэмигэр өйөөн улаханнык кыһаммыт-мүһэммит, үгүс элбэх тэрээһин боппуруоһун ылсыылаахтык быһаарсыбыт партком секретарын Ньургустаана Сандаарова үтүөтүн өҥөтүн билинэр буолан испитэ. Кини маҥнайгы бириэмэҕэ Ньургустаана Сандаарова партком секретара буолтун ахсарбаттык быһыытыйбытын, сэнээбитин, сопхуоска тэрийэр партийнай үлэни кыайыа суоҕа диэн санаабыта алҕаһын билинэн сыыйа уларыйан барбыта. Кэлин бириэмэҕэ улам биир тылы булан партком секретара Ньургустаана Сандаарова этиитин аахса билинэр буолбута, киниэхэ сыһыанын уларыппыта. Бастаан утаа сэниир кыыһыттан кэлин сэрэҕэдийэр кутталлаах чучураан кыыс диэн саныыр буолбута. Партийнай мунньаҕы тэрийэн ыытара үчүгэй, коммунистар активностара үрдээтэ, ылынар уураахтара чуолкайдар, аҕыйахтар, хата ол оннугар ылыммыт уураахтар туолууларын ирдэһэрэ, хонтуруоллуура сүрдээх дии саныыра. Бу сылгы биригээдэтигэр ситиһии тахсан эрэрэ учуонай зоотехник Дьөгүөссэ Унаарап уонна партком секретара Ньургустаана Сандаарова үтүөлэрэ-өҥөлөрө диэн кини массыынаҕа олорон иһэн саныыра. Түөрдун икки. Уйбаанчык чугастааҕы көрдүгэннэри кэрийэн андаатар буор уйатын бэлиэтии сылдьыбыта быһа сыады кини иннигэр аҕай биир бөрө ааспыт суола хаарга дьэрэлии сытара. Бөрө суолун көрөөт Уйбаанчык дьиксинэ быһыытыйда, улаханнык ытырыктатта. Бөрө кэлбит, бу аанньанан сүктүбэт адьырҕа. Сылгыга саамай өһүөннээх өстөөх бу бөрө буолар. Бөрөлөр үөрүнэн сылдьан бүтүн атыыр үөрү сылгыны мэлитиэхтэрин сөп. Кини аҕыйах хонуктааҕыта оройуоннааҕы хаһыакка Кыыллаахха уон, Лөкөчөҥҥө алта үөрдээх бөрөлөр баар буоллулар диэн аахпыта. Ол сирдэр мантан олус ырааҕа суохтар. Кинилэр обургулар биир түүнүнэн эргийэ сүүрэ сылдьан алдьархай оҥоруохтарын сөп. Манна биһиэхэ да быыралаан кэлиэхтэрэ. Уйбаанчык хаһыаты ааҕан баран ити курдук санаталаан ылбыта. Кини бөрөлөрү саныы-саныы иннин хоту баран испитэ. Нөҥүө көрдүгэҥҥэ тиийбитэ уон үөрдээх субан сылгыларыттан биир соноҕоһо суоҕа. Бу иэдээни аны бөрө тарпыта буолуо уонна соноҕос үөрдэриттэн хайдах соҕотоҕун быстыаҕай, дьэ муода дьиктиргээбитэ. Кини сылгыларга чугаһаары гыммытыгар тэһииргээбиттэрэ сүрдээҕэ, таныыларын тыаһата-тыаһата сырсан бырдааттыыллар, туох эрэ буолбут быһыылаах, сүрэхтэрэ хайдыбыт олус уһуутуйбуттар. Уйбаанчык тыаны саҕатынан баҕар Бөрө сылгылары эккирэтэн ойуолаабыт суолун көрөөйөбүнүй диэн сири одуулаһа-одуулаһа баран иһэн ыарҕа иһигэр соноҕоһо бу кэбилэнэн сытаахтыырын булла. Бөрө соторутааҕыта кэлэн тардан барбыт аҥар буутун бүтүннүүтүн курдаттыы эмэн ылбыт моонньун ойоҕоһун бүттэтэ суох быһыыта тыыппыт Уйбаанчык барахсаным сыыһым бу кэбилээбитиин оттон ириэнэх суолгун ирдээн тоҥ суолгун тордоон ыраах чугас ыыппакка булгу баттаан ситэн сиһин үөһэн сыыйбатахпына мин буолум диэн абатыйа саана турбута. Кини бөрөнү суоллаан батыһан үрэх атын салаатыгар киирбитэ, бөрө үрэх салаатын туораан сискэ хараҥа ойуур диэки тахсыбыт этэ. Сылгыһыт чугастааҕы сыһыыга турар Өҥөй диэн атыырын үөрүн баран көрбүтэ. Кинилэр үрэх түөлбэтигэр хаһан аһыы сылдьаллара, ааҕан көрбүтэ бары этэҥҥэ этилэр. Бөрөнү бултаһар санааттан Уйбаанчык тута быһа дьиэтигэр төннүбүтэ. Туох буолтун кэпсээн дьонун соһуппута. Сүүрбэлээх икки уостаах саатын ботуруонун сүнньүөх булдьанан ииппитэ, бөрөнү өлөрөр дьааты уура сылдьарын булбута. Сарсыарда эрдэттэн барарга тэриммитэ бу киэһэ эрдэ сыппыта. Утуйаары хараҕын быһа симэ сатыыр да уута кэлбэт этэ. Санаатыгар бөрө хаарга атаралаабыт суола, соноҕоһо ыарҕаҕа дьүһүн бөдө бөҕө буолан кэбилэнэн сытара киирэ тураллара. Онтон сиэттэрин бу түүн торҕоннообут бөрө туох үлүгэр алдьархайы оҥоруохтааҕын санаатаҕына, этин сааһа аһыллара, иэнин устун туора сүүрэргэ дылы буолара, оччоҕо утуйуох санаата көтөн хаалара, оронугар эргийэ урбайа арыт иттэннэрэ, арыт ойоҕоһунан сыта сатыыра, син биир утуйбатаҕа. Кини утуйан сатаан уһун түүнү быһа эрэйдэммитэ арай сарсыарданан бэрт кылгастык нуктаан ылбыта. Уһукта биэрээт, барыахтааҕын санаан ойон турбута. Уйбаанчык сылгыларын көрө бөрөнү кытта бултаһа хараҥаҕа барбыта. Туох ханнык иннинэ бэҕэһээ бөрө сылдьыбыт сиригэр субан сылгыларын уонна өҥөй атыырын үөрүн көрүөхтээҕэ. Кини халлаан үчүгэйдик дьэҥкэрэ сырдыыта субан соноҕосторун үөрүгэр тиийдэ. Бары бааллар, хаһан аһыы сылдьаллар, Кинилэри бөөлүүн бөрө аймаабатах, бөрө тарпыт соноҕоһун сэмнэҕэр тиийдэ. Манна даҕаны бөрө таарыйбатах. Туох буоллаҕай, хайаан даҕаны сэмнэҕэр охсуллуохтаах этэ. Ити барыта Уйбаанчыгы ордук куттаата, ити аата бөрө атын сиргэ ас таһааран мэҥиэстэ сырыттаҕа. Бу алдьархай диэн ыгылыйа түстэ. Бэҕэһээ көрбүт өҥөй атыырын үөрэ сылдьар сиргэ тиэйдэ, тиэтэйдэ, атын сэлиинэн түһэрэн сотору үрэх түөлбэтигэр тиийэн кэллэ. Көрө түспүтэ, арай доҕоор, кырдьаҕас атыыр өҥөй барахсан үөрүн биир сиргэ чөмөхтөөн тула сүүрэ сылдьан бөрөттөн көмүскээн сиэлин кутуругун өрүкүтэн өрө хаһыҥырыы сылдьара көрүөххэ сүрдээҕэ. Бөрө сылгылартан чугас соҕус түүрүллэн түгэн буллар эрэ сылгыларга түһэргэ оҥостон ахан бүгүллэн олороро. Бу сиэхсити көрөрө аа табаккатын диэн абалаах Санаа Уйбаанчыгы үүйэ-хайа туппута көхсүгэр нотуруускалыы сүгэн иһэр саатын хаба тардан ылбыта, икки ботуруону укпута, атын салайан түүрүллэн олорор бөрө диэки туһаайбыта, атын атаҕынан тибилийэн соруйбута, ата наһаа быһый сүүрүк ханнык да бэйэлээх сылгыны эккирэтэн атахтаан оҥорбут этэ. Сүүрдүүгэ үөрүйэх сылгы иччитэ соруйарын кытта буулдьалыы ыстаммыта, бөрө сүүрэн бурҕачыйан иһэр аты билбэккэ иҥсэтэ-обото баһыйан бүүс-бүтүн үөр сылгыга хараҕын хатаан дьүккүҥнүү үҥүөхтүү олороро. Быһый атахтаах ат өрөтөр гыммата бөрөҕө субу ыга чугаһаан кэллэ, онуоха бөрө дьэ көрөн туора ыстанна, ойуолаан маҥыалаата, ат кинини ыраатыннарбата ситэ баттаан ылла, саа тыаһа иккитэ утуу-субуу дэлбэритэ баран хабылынна, үрэх тыатын баһа сатараата, бөрө ойон иһэн таҥнары хойуостанна, таралыйа түстэ. «Хор, тос мааскын ыллыҥ дуо, сиэхсит?» диэн Уйбаанчык сэтэрээтэ. Уйбаанчык уонна Дьөгүөссэ бүгүн били сопхуос директора Доргуйабы кытта кэпсэппиттэрин курдук Туруйалаах үрэҕин илин салаатын туурар күнү быһа кэрийэн ахан биэрдилэр. Ол иһэн кини күн ортото ааһыыта бадахтаах тохтооннор кутаа оттоннор солуурчахха хаар уулаан чэй оргутан иһэ олордулар. Аттара ыҥыырдарын сүкпүтүнэн сылдьан хаары хаһан тобуойдаан үрэх сэтиэнэҕин кирдиэлииллэр. Аҕалаах уол барбыт хойуу чэйи куруускаҕа кута-кута буруолаппытынан иһэн сыпсырыйаллар ботуоҥкаларыттан ылан тоҥон хаалбыт буспут эти арыылаах килиэби уокка сырайан ириэрбитэ буолан ыла-ыла көмүллүүллэр. Ити курдук кинилэр тымныыны тымныы диэбэккэ аһаан үссэннилэр, күүс киллэриннилэр, аттарын миинэннэр суолларын эмиэ салҕаатылар. Күнү быһа туура ат үрдүгэр олороннор кэккэлэһиннэрэ хаамтаран истэллэр да бэйэлэрин санааларын хоту ону-маны ыатаран кэпсэтэн күө-дьаа буолан иһэр түгэн суоҕа. Хара сарсыардаттан бардар бараммыт унньуктаах усталаах от үрэҕи сыыйан таҕыстылар. Ол тухары баранар баһын булбатылар. Арай аттар кулгаахтарын чөрөҥнөтөн хайдах эрэ дьиктиргии испиттэрэ, иччилэрин бүгүн сылгы суола даҕаны көтөр-сүүрэр булт суола даҕаны сонурҕаппатаҕа. Арай сотору-сотору 2-3 километр сири бара-бара аттарыттан түһэллэрэ уонна хаары хаһайан үрэх отун көрөллөрө. Дьикти баҕайы, ханан да Хаһыйбытыҥ иннигэр хаар анна барыта муус, диэбитэ Уйбаанчык. Маннык сиргэ сылгы кыайан хаһан аһаабыт, туох ааттаах тыаһа туйаҕа бу килиэ мууска тулуйуо буоллаҕай, Дьөгүөссэ хаары хаһан баран мууска атаҕынан халты тэбинэ сырытта. Аттар Санаалара батарбат быһыылаах, хаары хаһан тобуойдаан көрөллөр да, салаа да оту булан сиэбэтилэр, бэркиһээбиттии тыбыыраллар итиэннэ иччилэрин «Бу эһиги тугу көрдүгүт?» диэн ыйытардыы көрөн кэбиһэллэр. Сылгы барахсан өйдөөх, буруйа саҥарбат эрэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Кинилэр иччилэрэ тоҕо от үрэҕи быһа мээмэйдииллэрин тоҕо хаары хаһан көрөллөрүн сылгыларыгар хаһыылаах, ол аата аһылыктаах сири көрдүүр эбиттэр диэн өйдүүллэр быһыылаах. Ити буоллаҕына Туруйалаа икки салаа үрэҕин барытын кэрийиэххэ наада. Айылҕа бу хочоҕо быйыл сылгыны кыстатар кыаҕы биэрбэтэх, ол эрээри ханан эмэ ардах хаппатах, онон хаһыылаах сир хайаан да баар буолуохтаах. Уйбаанчык инникилээн тоҥуу хаарынан атын хаамтарбытынан барда. Бу үрэххэ туһа суох буолла, онон үөһээ үрэҕи кэрийэн көрдөххө табыллыыһы быһыылаах диэн Дьөгүөссэ сөбүлэстэ. Уйбаанчыгы батыһыннаран дьуккатык атын хаамтаран истэ. Уйбаанчык сири-уоту билэр киһи быһыытынан бастаан иһэн тугу эмэ санаан аралдьыйыан баҕарбыта да, өйө-санаата син биир сылгыларыгар эргиллэн кэлэ турбута. Быйыл дьикти уратылаах дьыл буолла. Уйбаанчык 60 хаары уулларда да, маннык дьыл кэлбитин өйдөөбөт. Балаҕан ыйын 28 күнүгэр киһини иэччэҕинэн түспүт хаары көрүөҥ этэ. Кыстык хаар түстэҕэ ити, ууллуо диэн саар-аама даҕаны. Айылҕа да буоллар оҥордоҕуна өһөөбүт курдук оҥочолоох оҥорууну оҥорор эбит. Абааһытыйдаҕына наар алдьатар эбит. Аны туран соһуйуох бэркиһиэх иһин алтынньы ый ортотугар икки түүннээх күн курулаччы ардах куппута. Сир-дойду муус буолбута. Оппут олус кэмчи, дьэ уонна хайдах да дьылы моҥуубут дьылы саныы иһэр Уйбаанчык уолугар эргиллэн эттэ. Айылҕа кыыллара хаһан аһаатыннар дииллэр. Директор инньэ диэтэҕинэ эрэ сатанар, ынах сүөһүнү өрүһүйүөххэ наада эмиэ наада. Өрүһүйүөххэ эмиэ наада. Уйбаанчык кырыы буолбут сирэйин үтүлүгүн көхсүн хотунна. Сылгыга быйыл наһаа ыарахан дьыл буолар чинчилэннэ. Хайдах кинилэри быыһыахха сөбүй? Кини улаханнык санааҕа-онооҕо ылларбытын биллэрдэ уонна атын салаа үрэх хайысхатынан салайда. Дьөгүөссэ ордук санааҕа түһэн иһэрэ. Олохтоох саха боруодата сылгыны иитии ууһатыы көрдөрүүтэ быйылгы кыһыны туорааһынтан тутаахтааҕа биир да бөдөҥ сылгыны энчирэппэккэ иитэн сыл таһааран ийэ биэлэртэн уонна кытыттартан муҥутуур үгүс төрүөҕү ылан кини бастыҥ түмүгү ситиһиэхтээҕэ. Сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэ тэриллибитэ уонна үлэлээбитэ кэлэр сайыҥҥы хайыы-үйэ бэһис сылын Бэһис сылын туолар. Сопхуоска төһө туһаны аҕалбыта сылгы этин элбэтиинэн, төрүүр-ууһуур сылгылар ахсааннарын үксэтиинэн, оройуон уонна республика атын сопхуостарыгар боруода соноҕостору элбэхтик атыылааһынынан сопхуоска улахан суумалаах барыһы биэриинэн бэйэтин үчүгэй үлэтин көрдөрүөхтээҕэ. Ол барыта быйылгы кыстык улахан күчүмэҕэйиттэн тохтор, таҥнары барар кутталланна. Итини барытын эргитэ санаатаҕына Дьөгүөссэ сүрэҕэ тырбахтаан ылара. Кини иннигэр олус эппиэттээх дьыл күөнтээн күһэйэн турара. Тымныы салгын этин саанан дьар гыммытыгар Дьөгүөссэ ходьох гына түстэ. Кинилэр үрэҕи кэрийэ баран истилэр бу тоҕой тыалардаах, киэҥ хоннох быттык ходуһа сирдээх, быста-быста салҕанар утум-ситим уулардаах улахан от үрэх. Атыттарыттан түһэннэр хаары хаһан көрдүлэр. Көр эрэ, диэн Уйбаанчык үөрэн саҥа аллайа түстэ. Мууһурбатах, кураанах дии Дьөгүөссэ үтүлүктээх илиитинэн хаар аанныттан быкпыт оту имэрийбэхтээтэ. Аттар хаара табыйан хаһан будьур курдук хойуу үөһэ өттө хагдарыйбыт, алын өттө күөх оту кэбийэн кирдиргэттилэр. Бу туруйалаах салаата гынан баран аҥааттар улахан усталаах үрэх. Үрэх улахана үрэх. Уйбаанчык сирэйиттэн кырыатын ыраастанна, үрэх уһаан-кэҥээн бара турар эҥэрин одууласта. Билиҥҥитэ бит үчүгэйгэ дылы. Кини үөрбүт дьүһүннэннэ, ыҥыыр ат үрдүгэр уһуннук тымныыга айаннаан тоҥмута дьагдьайбыта ааспыкка дылы буолла ирэн-хорон кэллэ. Кинилэр салгыы бардылар. Икки биэрэстэ курдук айаннаан бараннар, аттарыттан түһэннэр үрэх ходуһатын хаарын эмиэ хаһан көрүтэлээтилэр, хас хастахтарын ахсын хаар аныттан кубус-кураанах оттор бочугурус гына түһэллэр. Арааһа табылынныбыт ээ, манан ардах түспэтэх, хаар анна хаар анна мууһурбатах диэтэ Уйбаанчык. Сылгыларбытыгар хаһыы сирэ көһүннэ дуу, Дьөгүөссэ билигин да хайда эрэ саарбаҕалыыр быһыынан ыйытта. Тыый, көстөн-көстөн күлүккэр имнэн, сылгыларбытын манна аҕалыахпыт. Биһигини бу дойду өрүһүйүөҕэ, Уйбаанчык сылгы хаһыыта баарыгар быһаччы бигэтик эрэммитэ. Уйбаанчык уонна Дьөгүөссэ булбуттарын уонна билбиттэрин-көрбүттэрин дьиҥ-чахчы итэҕэйэрдии өссө барбахтыы түһэн хаһыыны чинчийэн көрдүлэр. Хаар анна мууһурбатах, оттоммотох сир буолан биэрдэ. Онтон кинилэр санаалара улаханнык көтөҕүлүннэ. Аттар туйахтан тыаһа чабырҕаччы анньыалаан хара күһүҥҥүттэн трактор мас тиэйэн үгүстэ сылдьыбыт. харылыйбыт суолугар көтөн түстүлэр уонна дьэ чэпчээтибит айылаах диэбиттии сиэллэрин кутуруктарын оҥостон кулгаахтарын олбу-солбу чороҥнотон чөрөҥнөтөн түөрт түөрэм туйахтарын үҥкүүлэтэн дьөһөгөй оҕолоро барахсаттар тус арҕаа диэки айаннаан кудулутан киирэн баран истилэр. Уйбаанчык уонна Дьөгүөссэ киэһээҥҥи дьыбар түспүт да буоллар, андаатар бэргэһэлэрин сэгэччи анньынан болтуоларын уолугунааҕы шарфиктарын кумуччу иһирдьэ анньан бараннар тымныыны кытта эриһэн ыҥыыр үрдүгэр чөкөччү олорон сахсылыннаран иһэллэр. Аттар биллэ тириппиттэр, туртайа кырыарбыттар, ол да буоллар дьиэлэрэ чугаһаан уонна билигин суолга киирэннэр быдан чэпчээбиккэ дылылар, төбөлөрүн чоноччу туттун өрө харбаһан эһиэ эбит иһиэ эбиттэр да иччилэрэ биллэрдик уостугуннарын тутан иһэллэр. Тымныы күнтэн күн ахсын улам күүһүрэн испитэ. Уйбаанчык били бара сылдьыбыт үрэҕэр үрэҕэр көһөрөөрү бүгүн сылгыларын бииргэ үүрэн илдьэргэ сананна. Силбэһэ турар алааста биир атыыр үөрүн үүрэн үмүөрүтэн икки алааска киллэрдэ, онно атын икки сатыыр үөрэ сылдьара. Сылгылар бэйэ-бэйэлэрин көрсөһө түһээт кистэһэн барбыттара. Силбэһэ алаастан киирэн иһэр хара көҕөччөр атыыр үөрүн иннигэр күөйэ түһэн сүүрэн унаарыйда, хаар өрө ытылынна. Күөл кытыытыгар барылаан турар үөр сылгы ортотуттан хойуу уһун сиэллээх кутуруктаах сур атыыр утары ыстанан таҕыста. Атыырдар утарыта көрсүһээт дьохсооттоһон ойоҕос ойоҕосторунан буоллулар, хаары табыйан ылаат, куустуһуох курдук икки илин атахтарынан өрө турдулар, хабыр хатаннык хаһыытастылар, ыйыластылар. «Куйар, буур тииҥ, тохтооҥ, туох буоллугут, охсуһумаҥ» дии-дии Уйбаанчык атынан кинилэргэ сүүрдэн көтүтэн кэллэ. «Уурайыҥ, уурайыҥ!» Охсуһаары дьохсоот тоһо турбут атыырдар икки аҥы буралыс гына түстүлэр. Сылгыһыт атыттан түһэн атын сиэппитинэн чугас үмүөрүһэн турар атыыр үөрүгэр аргыый хааман истэ. Бастаан сылгылар үргүөх курдук тэбиэһирбиттии кулгаахтарын чөрөтөн тэпсэҥнэһэн ыллылар. «Кыым, саатыыр, туллук, сүгүн-сүгүн, мин кэллим дии куттанымаҥ» диэ диэтэ кини. Үрүҥ халыҥ хаарынан бүрүллэн туналыйан мэндээрин сытара үрэх халыҥ хаарынан бүрүллэн туналыйа мэндээрин сытара. Бу үрэх хара оттоох, үрүйэ-харыйа хоннохтордоох, тыал түспэт бүччүм харысха мастардаах уруккута сылгы олус таптаан кыстыыр сирэ этэ. Үрэххэ киирэн иһэн сылгылар кыстыы кэлбит сирдэрин билбит курдук тоҕо түһэн куоттулар, үрэх өнньүөһүгэр киирэн хаары табыйан хаһан аһаабытынан бардылар. Кинилэр тыыннара туман буолан сылгылар үрдүлэринигэр өрө үллэн олордо. Үрэх уҥуоргу тииттэн үрдүнэн тымныыттан күн өһөн, кытара тумарыктыйан көстөрө, көмнөҕү бүрүммүт мастар тоҥон иһийэн тураллар. Уйбаанчык үрэх хонноҕор кыракый ампаар дьиэлээх эргэ өтөххө тиийдэ. Манна кини эрдэттэн хааччыны таарыйа студеннар тутар этэрээттэринэн оҥотторбут сылгытын күрүөтэ-хаһаата турара. Иҥэ биэлэргэ, кытыттарга, атыырдарга тус-туһунан даллардааҕа. Сылгыга күрүө-хаһаа дал дэлэгэйин киэҥин Уйбаанчык таптааччы. Күрүө-хаһаа ханна эмэ суох буоллаҕына Уйбаанчык сылгылара сынньанар, тохтуур дьиэлэрэ-уоттара суох буолтун курдук санааччы. Сайын да, кыһын да тоҕоостоох сирдэргэ Уйбаанчык сылгыларын көрөрүн-харайарын быыһыгар сүгэтэ тыаһаабытынан, маһы кэрдибитинэн барара, ол аата күрүө-хаһаа оҥороро. Оннук күрүөлэрин хаһааларын сылтан сыл аайы эбэн, саҥардан кэҥэтэн иһэрэ. Сылгыһыт атын ыҥыырын төргүүтүттэн чохороон сүгэтин ылан күрүөтүн сүллүгэстэрин ытыһатын төлүтэ сайталаата, дьыбарга сүгэ тыаһа үрэх халдьаайытыттан куулатыгар диэри охсуллан чуордук дуораһыйан иһилиннэ. Бу күннэргэ үрэххэ сылгылар олохсуйан хаһан аһаабыттарын кэннэ бүгүн Уйбаанчык биир атыыр үөрэ сылгытын өтөххө үүрэн аҕалан күрүөлэргэ хаайталаата. Куттанымаҥ, мөхсүмэҥ, хам бааччы туруҥ, сылгыһыт уһун уктаах сиппиири тутта сылдьан сылгыларын кытта кэпсэтэн барда. Биэлэр кытыттар үмүөрүһэ түһэ-түһэ күрүөнү тула сырыстылар. Күрүөнү тоҕо көтүөх айылаах анньыһыы бөҕө буолла. Эһиги бу курдук көрсүөтүк туруҥ, ити акаарылар сырыстыннар, мин эһигини хаардыыбын дии. Муус буолбут көхсүгүтүн ыраастыыбын эбээт, хааргыт ыраастаннаҕына тоҥуоххут суоҕа, тоҥноххутуна эһиги санааҕыт түһэрин, аанньа хаһан аһаабат буоларгытын билэбин. Дьэ билигин чэпчиэххит, ириэххит-хоруоххут, сити курдук диэн Уйбаанчык кэпсэтэ-кэпсэтэ үөрүн үөрэнэн хаалан хамсаабакка хам бааччы турар биэлэр уорҕаларыгар мустубут, мууһурбут хаары кини сиппииринэн дьукку сотуталыыра. Хаардара кырыалара ыраастанан чэпчээбит, түүлэрэ-өҥнөрө тупсубут сылгылар үрэх толоонугар хаһыыга субуһаллар. Ити курдук Уйбаанчык бииртэн биир Үөр атыыра сылгылары аҕалтаан барыларын хаардарын ыраастаан күнү быһа үлэлээтэ. Борук-сорук буолан эрэр Уйбаанчык ыҥыыр атыгар олоро түһээт, дьиэтин диэки дьуххатык бэдьэрэ сэлиинэн айаннаппытынан барбыта. Киэһэ аһаан баран Уйбаанчык Лөгөнтөйү, Өндөрүүскэни Мэхээһэ кытары сэһэргэспитэ, сылгыларын туруктарын сураҕаласпыта, саҥа маршрут быһыытынан сир уларытан бараннар сылгылара хайдах олохсуйан эрэллэрин ыйыталаспыта, бэйэтин санаатын үллэстибитэ, сүбэ-ама биэртэлээбитэ итиэннэ сотору кинилэр көрөр-харайар сылгыларын туруктарын билэ-көрө кэлиэх буолбута. Сарсыарда халлаан дьэҥкэрэ сырдыыта Уйбаанчык сылгыта сылдьар үрэҕэр тиийэн кэлбитэ. Анньыы ылан күөлгэ киирэн ойбон алларан барбыта. Анньыы тыаһын истээт, хаһан аһыы сылдьар сылгылар чөрөҥнөһө түспүттэрэ, кистэспиттэрэ уонна субуруһа хаамсан киниэхэ кэлэн испиттэрэ. Тэһиллибит ойбон уута өрө тэбэн будулуйбута Уйбаанчык ойбон мууһун сүүрүнэн ыраастаан биэрбитэ. Ойбон уута хап-харанан эрэлийэн үрүҥ күдэнинэн буруолуу сыппыта. Сылгылар уулууллара, дьигиһийэллэрэ, тугу эрэ ыйытардыы сылгыһыты өгүрүк-төгүрүк көрөллөрө. Билигин зарядка оҥороон, хаамса түһэн кэлиэҕиҥ, миигин батыһыҥ диирэ кини уонна атын миинээт сылгыларын ыҥыра-ыҥыра атын хаамтарбытынан барара. Онуоха үөр сылгылар бука бары кинини батыһан бараллара. Ити курдук хас сарсыарда уулаатахтарын ахсын үлүйэн сулбу титирээбиттэрин наада, наада титирээбэттэрин наадатыгар икки биэрэстэттэн ордуктаах сири сиргэ хаамтаран ууларын тарҕатара, ириэрэрэ, онтон салгыы хаһаллара. Хонуктар ааһан истэхтэрин ахсын сылгыны көрүү, харайыы уустугуран испитэ. Биир киэһэ Лөгөнтөй эппитэ: «Уйбаанчык, мин сылгыларым төһө эмэ көрөрүм-истэрим үрдүнэн дьүдэйэн, аанньа аһаабат буолан бардылар. Аһылык кэмчи буоллаҕына сылгы ыарыыта ылларым, сылгы ыарыыга ылларымтыа» диэбитэ Уйбаанчык уонна ыйыппыта: «Сылгыларыҥ ол хайдах быһыылаах аһааҕырдылар? Истэрэ улаатар уонна тыаһыыр» диэбитэ Лөгөнтөй. Оо, ол аата күөх сойуо буолбуттар иэдээн диэн эҥээритэн сылгы туох ханнык буоларыгар үөрүйэх Уйбаанчык ветеринарнай быраас курдук быһа диагноһы туруорбута. Ол күөх сойуо сылгыга ордук кутталлаах үөн, киниттэн сылгы чаастатык өлөөччү. Оттон үрүҥ сойуо диэн ыарыы эмиэ баар дии, олору тугунан билэбит Лөгөнтө ыйытта. Үрүҥ сойуолаах сылгы төттөрү иһэ тардар. Хайдах ити ыарыылары эмтиибит Лөгөнтө санааҕа түһэн олордо. Сарсын мин эһигини кытта бэйэм барсыам, эмтиэхпит диэн Уйбаанчык быһа-хото этэн кэбистэ. Бу күннэргэ үксүн Уйбаанчык уолаттары кытта сылдьыста, хата түбэлтэтигэр былыт күннэр буолан биэрдилэр. Кини хлорофоһу окко суурайан иҥэрэн баран сылгылар истэрин үөннэрин эмтээн түһэриини саталлаахтык уонна ситиһиилээхтик ыытта. Кини ол эмти сыл эмтии, сылгы иһин үөнүн түһэрэ сылдьан этэр: «Биһиги бу эмтээһини хойутаппыппыт буоллар, улахан сүтүк тахсыах этэ. Сылгы иһин үөнэ бэлэһигэр тахсан, өлүү-сүтүү үөскүүр кутталлаах, ону аардыбыт. Чэ, билигин барыта этэҥҥэ буолуоҕа». Уйбаанчык бу сылдьан уолаттар көрөр-харайар убаһалара күөмэйдьит буолан эрэллэрин эмиэ биллэ. Ону тууһу ууга аһыы гына суурайан иһэрдитэлээтэ, сорохторугар тууһу сиэмэҕэ, хаарга былаан сиэттэ. Ол кэнниттэн күөмэйдьит буолбут убаһалар искэннэрэ түргэнник тэстэн сотору үтүөрдүлэр. 43. Тохсунньу торолуйар тымныытын аан быдаан туманын быыһынан сылгы туйаҕын тыаһа айаннаан иһэрэ иһилиннэ. Тыаҕа мутук тосторун кытта дуорааннанар. Кыра да тыас ис-иһиттэн чуордук дорҕооннонор. Бу кэмҥэ хаары хаан аһыы сылдьар сылгылартан уонна бу ыҥыыр үрдүгэр олорон иһэр мэҕэ мэхээстэн ураты тыынар тыыннаах чугаһынан суоҕун курдук бары барыта дөйө тоҥмукка дылы. Омос көрдөххө оннугун оннугун да иһин бу туруйалаах сыһыыларыгар олох иһин, тыыннаах буолар иһин улахан охсуһуу мөккүөрэ уҕараабат этэ. Манна икки күүскэ икки күүс бииргэ охсуһар киһи уонна сылгы. Кинилэри туох күүс холбоото? Олох иһин охсуһуу. Бу кыламанныын кырыыбыт дьөһөгөй оҕолоро барахсаттар сылгыһыты көрдөхтөрүнэ кулгаахтарын хамсатан биир сиргэ мүөрүһэн хайдах эрэ ис-истэриттэн сэргэхсийбиккэ дылы буолаллар. Кинилэри көрөөт сылгыһыт Өндөрүүскэ сүрэҕэ-быара сылаанньыйан кэлэр, хас биирдиилэрин эйэргии, ааттарынан ааттаан ыҥыран ылар уонна ыраас хаарга от тарҕатар чөмөх-чөмөх эбиэс кутан биэрэр, ону бэркэ астынан аһаан, уостара-тиистэрэ хамсаан ибигирэһэллэрин көрө-көрө сылгыһыт үөрэр-көтөр. Тымныыттан этэ атыйбыта ааһан Өндөрүүскэ бу кэмҥэ ирэн, ирэр ирэн хорор. Сылгы барахсаны ылан көрдөххө олус өйдөөх, киһи сүрэҕин сылааһын өтө билэр ээ. Оччотугар санаа бэйэтэ поэтическай өйдөбүл буолан тахсар. Оттон ким дууһалаах, ол санаалаах, ким санаалаах, ол дууһалаах, ким дууһалаах, ол поэзиялаах эбит буоллаҕа. Ол да иһин этэр эбит буоллахтара каждый в душе поэт диэн. Кырдьык ити кырдык буоллаҕына, дии санаата Өндөрүүскэ. Аны мантан ыла санаа дневнигэ оҥоһуннаҕына сатаныыһы. Хайа аны сотору үөрэххэ баран идэ ылан олох айанын суолугар таҕыстаҕына бүгүҥҥү идэтинэн отой атын идэлээх инженер дуу, быраас дуу буоллаҕына бу курдук көҥүллүк дьөһөгөй оҕолорун маныырын курдук туруйалаах киэҥ эйгэтигэр күннүктээн дьаарбайбатым кэлиэ турар. Аны бу идэ оҥостубут сылгыһытым үлэтин ахтыам, суохтуом турдаҕа оччоҕо бу кэрэ эйгэ туһунан өйдөбүлэ суох, олоҕум булоскуйун санаата, бэлиэтээһинэ суох аһарбыт буоллахпына, хайа хомолтото да бэрт буолаа ини дии саныыр. Өндөрүүскэ сылгыларын кырыатаан, көрөн-истэн баран, атын миинэн Лөгүөнтэй сылгытын атыырын үөрэ турар толоонун туһаайан сыһыыны туораан от үрүйэ кытылын кэрийэн улахан үрэх сэлээнигэр киирэн кэллэ. Кини санаан көрдөҕүнэ кэскиллээх суол элбэххэ дылы талбыт идэни баһылыахха сөп. Ити Маайыс кыыс туох да үлэҕэ сыстыбакка сылдьан баран дьолго Дьаанаҕа кэлэн биэ ыаччы, кымысчыт бэрдэ буолан эрэр үчүгэйкээн кыыс. Бу бүгүҥҥү биһиги ыччаттар олус даҕаны кэрэ, өрө көтөҕүллүүлээх кэмҥэ олоробут уонна үлэлиибит эбээт. Биһиги харахпыт ортотугар олох ыллар хардыыта Олох ыллар хардыыта аһыллар. Холобура, бу үлүгэр бытырҕан тымныыны, чыгдааннаах дьыбары тулуйар саха муостуйбут сылгыларын үөрдээн иитии проблемата төһөлөөх наукаҕа сыаналаах түмүктэри сопхуоспут хаһаайыстыбатыгар төһөлөөх өрө көтөҕүллүүнү биэриэ буолуой? Ол сүдү проблеманы бу биһиги курдук эдэр көлүөнэ дьон быһаарсар буолбуппут улахан дьол. Олохтоох ыччат кадрдарынан сопхуос хааччыллара бу производство туллар тутааҕын быһаарар күүс. Онуоха көмө-тирэх буолуохха наада. Хайдах? Хомойуох иһин биһиги сорох уолаттарбыт чуҥкуйбута, бугуһуйбута аатыран сопхуостан бара сатыыллар, араас чэпчэки суолу тутуһаллар, сорохтор отой даҕаны улдьаа олохтоноллор. Бу сиргэ-уокка төрөөн-үөскээн алдьаммыттарын курдук төрөппүттэрин быһа сирэй-харах анньан сигэйэн тахсаллара баар ээ кыһыыта. Үлэ ыарахаттара үгүс, онтон толлуохха сатаммат, хата төттөрүтүн мөккүһэн туран көдьүүстээх олоҕу олорорго дьулуһуохха наада. Сыл ахсын манна Туруйалаахха сылгы иитиитигэр ыччат көҕүлээн туран кэлэн үлэлээн истэр. Биһиги биригээдэбитин идэтийбит хаһаайыстыба барыстаах салаата оҥорон туругурдарга кыах барыта баар. Ол саҕалааһына бу бүгүҥҥү биһиги үлэбит. Туохтан да кэрэтэ кэрэхсэбиллээҕэ ол буолар. Оо, аар туманнаах кыһын аһарыахха, ол туманынан бүрүллэн дөйө тоҥон турар киэҥ кэҥкэмэ сыһыана аҕыйах ыйынан күөххэ, күөгэйэ сууланан тиллэн кэлиэ турдаҕа, бу дьөһөгөй оҕолор барахсаттары энчирэппэккэ сыл таһаартаан, түөрт түөрэҥ туйахтаах кулунчук аргыстаан, самаан сайын күөгэйэр кэрэтигэр күөх окко үктэннэрбит киһи, кинилэргэ төрүүр-ууһуур дьолу биэрбит уонна ол үөрүүнү илэ бэйэнэн үллэстибит киһи дии санаата Өндөрүүскэ. Кини поэт Дьуон Дьаҥылы «Сылгыһыт» диэн ырыатын арыый дьүрүһүтэн ыллаан барар. Үрүҥ хаардаах сыһыылар, үрүйэлэр, сис тыалар туллуктара, сылгылар хаһан аһыы бардылар, сылайары билбэккэ сылгыларын бэрийэ ыҥыыр аттаах биэбэкэм ыырын тула кэрийэр. Тумарык быыһынан сылгылар барыһан тураллара көһүннэ, ээ, бу Лөгүөнтэй сылгылара дии санаата Өндөрүүскэ. Бэйэ эрэ бу бэйэтэ ханна сылдьар буоллаҕай? Өндөрүүскэ ыраах талах төрдүгэр туох эрэ хара үллэҥниирин көрөн ол диэки хаамтарда. Хайа доҕоор, Лөгүөнтэй, бу туох буоллуҥ? Ээ, туох буолумуй, сылгы хаһар аһылыгын чинчийэр дьүһүнүм дии, Лөгүөнтэй кырыа буолбут кыламанын ибирдэтэ мичээрдээн ылла. Аат киһитэ хата киһини куттаатым. Доҕоор, бу барыта этэҥҥэ дуу? Этэҥҥэ. Кинилэр аргыстаһан дьиэлээтилэр. Доҕор, саха атын мииннэҕинэ ырыаһыт, оҕуһугар олордоҕуна тойуксут буолар дииллэр арааһа оруннаах ээ быһыыта. Эн туох дии саныыгыный? Өндөрүүскэ Лөгүөнтэйин Лөгүөнтэйтэн ыйытта. Ити эн этэриҥ сөпкө дылы. Дьэ сүрдээх тымныы дии, эчи дойдулаах эрэ дьон буолан тулуйар быһыылаахпыт. Оннук, оннук Лөгүөнтэй сөбүлэстэ. Биһиги өбүгэлэрбит Чысхаан дойдуну иччилээбит, сүрэхтэрин сылааһын биэрбит, өйдөрүн-санааларын күүһүнэн угуттаабыт, сылаас биһиккэ кубулуппут эбит буоллахтарына биһиги аныгы үйэ ыччата тоҕо баһылыахпыт көһүлүөхпүт суоҕай? Өндөрүскэ усталааҕы, кэскиллээҕи толкуйдуурун толкуйдуурдук эттэ. Кырдьыга даҕаны баһылаан бөҕө буоллаҕа дии Лөгөндөй Өндөрүүскэни биһирээтэ. Доҕоор, мин санаабар биһиги манна үлэлиир ыччаттар ыҥырыы таһааран онус кылааһы бүтэрээччилэри сылгыга үлэлии кэлэллэригэр көҕүтүөххэ. Оччоҕо бу биригээдэбит тиһигин быспакка сылтан сыл саҥа ыччат үлэһиттэринэн эбиллэн иһиэ этэ. Өндөрүүскэ дириҥин дириҥ санаабын эттим диэбиттии Лөгүөнтэйгэ эргилиннэ, бөппүрүөскэ уматынна, буруотун үрэн субурутта. Саамай сөп, хайа биһиги үөрэххэ барыыбыт баар буолуо ээ, оччоҕо ыччат сылгыга үлэлээһинэ саҕаламмыт бачыым утума биһигини биһигинэн эрэ быстыа суох этэ, хор эрэ Өндөрүүскэйэн үтүөкэннээх санааны эттиҥ ээ, Лөгүөнтэй хайҕаата. Биһиги хайаан да ыҥырыы таһаарыахтаахпыт. Эдэр сылгыһыттар Айан былаһын тухары үлэлэрин-хамнастарын, тус бэйэлэрин санааларын билистилэр, сорох ардыгар хаадьылаһан да ыллылар, доҕордуулар Туруйалаах бөһүөлэгэр кэлиилэригэр халлаан лаппа хараҥарда, тымныы салгын өссө хойдубукка дылы буолла, сулустар аатыгар эрэ кылаһан көстөллөр, арай ону барытын баһыйан ыаллар түннүктэрин уота сандааран көһүннэ, бөһүөлэк уһугунааҕы электростанция тыаһа ньиргийэн иһилиннэ, сылгыһыттар тымныы Тымныыттан эттэрэ атыйан бэйэлэрэ даҕаны билбэтинэн дьигиһийэн ыллылар, аттарын тиэтэттилэр, уолаттар дьиэ таһыгар тэбиннэрэн кэлиилэригэр Мэхээс хайы-үйэ атын сыбыдахтыы турара. 44. Дьыл түмүгүн кэнниттэн парком Артур Уордаахап салайар отделениетыгар бэрэбиэркэ ыыппыта. Онно отделение үлэтигэр улахан итэҕэстэр бааллара арыллан тахсыбыттара. Сүөһү көнньүнэн өлүүтэ, Ынах кытарааһына олус элбээбит, бородууктаны биэрэр сүөһү ахсаана аҕыйаабыт этэ. Сүөһүнү аһылыгынан хааччыйыы быста мөлтөөбүт. Сүөһүттэн бородууктаны ылыы таҥнары барбыт. 4 сыл устатыгар 480 сүөһү, 246 сылгы көнньүнэн өлбүт. Ааспыт сыллаахха 356 ынах кытараабыт, ньирэйи ылыы баара-суоҕа 52 бырыһыаҥҥа эрэ тэҥнэспит. Эти, үүтү ылыы таҥнары барбыт, государствоҕа атыылааһын былааннара тоҕуллубут. Отделение пятилетка 4 сыллааҕы сорудаҕын үүт ыамыгар 210 тоннанан, эт оҥоһуутугар 310 тоннанан толорботох, хортуоппуйу үүннэриитин 219 тоннанан кыайбатах, туорахтаах культураларбыт ыспыт да сиэмэтин ылбатах. Сыл ахсын былаанынан көрүллүбүт от оттонуута нэһиилэ төбө тыырбыт аҥара эрэ бэлэмнэнэр буолбут. Сүөһүгэ тиийбэт аһылыгы тиэйэн аҕалыы үрдүк сыаналаах комбинированнай аһылыктарынан уонна элбэх ороскуотунан сыранан бэлэмнэнэр дулҕанан итиэннэ талах мээккэтинэн эбии аһылык быһыытынан толоруллубуттар. Ити түмүктэригэр продукция себестоимоһа ночоот сылтан сыл үрдээн испиттэр. Маннык таҥнары барыы били Артур Уордаахап ынах сүөһү иитиитигэр интенсификация оҥоробут диэн санаа көтөхпүтүн тыл биэрбитин кэнниттэн туохтан тахсыбытый? Бэрэбиэркэлиир комиссия сирийэн үөрэтэн көрөн баран түмүк оҥорбут. Дьону кытта үлэ олус мөлтөөбүт, уонунан сүөһү ууга түһэн өлбүт, уонунан сүөһү сүтэн хаалбыт, сыл тахсыбыт уонунан сүөһү сааскы өксүөҥҥэ өтөххө симиллэн тэпсиһэн өлбүттэр, уонунан төрөөбүт ынах ыаммакка таах ыытыллар, уонунан ынах балаҕан ыйыттан уолларыллар, сүүһүнэн сүөһү алтынньы бүтүөр диэри көрүүтэ суох таһырдьа сылдьар буолбуттар. Сүүһүнэн сүөһү хотоҥҥо киллэриллэн баран көрүүтэ суох туруоруллар. Сүүһүнэн сүөһү иккилии-үстүү хонукка аһатыллыбат, уулатыллыбат буолуталаан сылдьыбыттар. Ити барыта Артур Уордаахап салайар отделениетыгар. Ити барыта үгүс дьон тустаах үлэлэригэр эппиэтэ суохтук сыһыаннаһалларыттан, баҕардахтарына үлэлииллэриттэн, баҕарбатахтарына баран хаалалларыттан, үлэҕэ тахсыбаттарыттан, итириктииллэриттэн таһаарыллыбыт. Отделениеҕа сыһыарыллыбыт сэттэ трактортан икки эрэ трактор үлэлээн кыстаан иһэллэр эбит. Быстарыы, тоҥуу-хатыы барыта техника куһаҕаннык үлэлиириттэн тахсыбыт. Эппиэтинэс, дьиссипилиинэ мөлтөҕүттэн 100 000 суумалаах сүөһү аһылыгын бэлэмниир кыах умайан хаалбыт. Тыһаҕастар төрөөтөхтөрүнэ ньирэйдэрин батыһыннарбытынан субаҥҥа үүрүллэр буолбуттар. Тыһаҕастар ньирэйдэрэ ханнык да докумуоҥҥа көрдөрүллүбэккэ, аҕам ынахтар ньирэйдэрэ өллөхтөрүнэ ону толорон биэрэр саппаас чааска кубулуйбуттар. Ол түмүгэр сорох ыанньыксыттар ынахтан ньирэйи ылыыга үчүгэй көрдөрүүлээх ахсааннарыгар сылдьар буортулаах үгэс олохсуйбут. Бу отделениеҕа ааспыт сайын ыанньыксыт суох диэн ааттаан түөрт төрөөбүт ынаҕы ыабакка, субаҥҥа үүрбүттэр. Күһүн оскуола оҕолоро үөрэнэ барыахтарыттан ылата ыанньыксыт суох буолан, элбэх ахсааннаах ынахтар уолларыллыбыттар. Ол иһин даҕаны биир фуражнай ынахтан үүтү ыаһын таҥнары түспүт. Туох эмэ биричиинэнэн ыанньыксыт үлэлээбэтин да, кинини ким да солбуйбат. Ынахтар ыаммаккалар устунан уолларыллан хаалар түктэри быһыыта үөскээбит. Бу маннык практиканы кытта управляющай Артур Уордаахап эйэлэспит. Сопхуос атын отделениеларыгар рабочай биир күн бу борогууллаатаҕына, массыына, трактор күн аҥара биир күн үлэлэтиллибэккэ туруорулуннахтарына, киэҥ дьүүллэһии, буруйдааһын, сэмэлээһин буолар. Ол саамай сөптөөх. Оттон манна үлэни производствоны атахтааһын улахан ночооту таһаарарын управляющай уордаах улахаҥҥа уурбатах. Уонунан төрөөбүт ынаҕы уолларыыны хайда өйдүөххэ? Туохха тэҥниэххэ сөбүй? Ити хас эмэ сыллаах, сыралаах, улахан хоромньулаах үлэ түмүгүн күдэҥҥэ көтүтүү буолар. Ээ, онуоха Уордаахап туох даҕаны суолтаны биэрбэтэх. Отделение управляющая Артур Уордаахап ынах сүөһү иитиитигэр улахан уларытыыны оҥоробун диэн үгүс элбэх былааннары ылынан баран, биири да олоххо киллэрбэккэ букатын ыһыктанан кэбиспит. Холкуос дирекциятыгар паркомҥа буолуталыыр мунньахтарга барыта үчүгэй курдук кэпсээн, сымыйанан хараҕы баайынан дьарыктаммыт олохтоох ынах сүөһүнү симментальнай симментальскай боруода сиэнчэрдэригэр кубулутарга үөлэҥник улаатымтыа, дьылы тулуйумтуо, төрөлкөй бөдөҥ сүөһүлэри ууһатарга уонна 4 бырыһыантан итэҕэһэ суох сыалаах үүтү биэрэр ынахтары үөскэтэргэ утумнаах үлэни ыытыахтааҕа барыта тохтубут, тылтан дьыалаҕа тахсыбатах. Артур Уордаахап салайар отделениетын үлэтэ парткомҥа уонна сопхуос дирекциятыгар көрүллэн, улахан дарбааннаах кэпсэтии буолан Артур Уордаахап кытаанах сэмэҕэ тардыллан, үлэтиттэн ууратыллыбыта. Отделениеҕа зоотехник быһыытынан үлэҕэ хаалларыллыбыта. Артур Уордаахап куһаҕан үлэтэ бары отделениеларга, биригээдэргэ дьүүллэһиигэ туруоруллубута. Итиэннэ кини омсолоох үлэтиттэн хас отделение уонна биригээдэ ахсын бэйэлэрин үлэлэригэр быһаарыныы оҥостоллоро модьуйуллубута. 4-5. Саас кэлбитэ, Уйбаанчык сылгылара бары этэҥҥэ сыл тахсаннар элбэх төрүөҕү ыланнар үөрүүтэ-көтүүтэ улааппыта. Кини тус бэйэтинэн кэтээн көрүүтүнэн ходуһаны өртөөһүн болдьохтоох кэмигэр бүппүтэ. Бөөлүүн сааскылыы сүрдээх үчүгэй түүн буолбута. Тоҥорботох, сир ириэнэх, үрэх куулата сырдаан дьэҥкэрэн көстөр, үрэх күөлэ халаан уута киирэн хаата туолан сүрдээҕин билгэйбит, туруйалаах хочото онон-манан бүгүйэн ыла-ыла уһаан-кэҥээн бара турар. Күн сааскы дьэгдьиги салгыҥҥа бэйэтин итиитин кута улам-улам үөһэ ойон иһэр. Быстаҕас былыттар бэрт бытааннык усталлар, кинилэр күлүктэрэ үрэх күөлүн устун сыыллаллар. Күн сип-синньиэс сардаҥата мастар быыстанан тыргыйан, кыһыл көмүс лиэнтэлии салгыҥҥа ыйанан турар. Ойуур иһигэр бэрт эрэмньилээхтик тураах дааҕыргыыр кини сымыыттаары уйа тутта сылдьар быһыылаах. Ньургуһуннаах үрэх халдьаайытыгар хара сиргэ күн уотугар сыламныыр кулунчуктар өҥнөрө-түүлэрэ үчүгэйэ, дэгэйэ дугуйа хаамсаллара сарсын туораах, сырсан туораахтаһаллара сылгыһыт санаатын көтөҕөр. Сандал саас сылаас тыыныттан сылыйан, ирэн-хорон эрэр аар тайҕаны киэҥ толооннору, оҥолох-чоҥолох алаастары быһыта түһэн айанныыр киһиэхэ тиллии, модун тыына ханна сылдьарын тухары биллэр, бүтэйдии улахан үөрүү, сүрэҕи-быары өрүкүтэр. Уйбаанчык быйыл саас хайдах-туох чинчилээх буоларыттан сайыҥҥы, ону тэҥэ күһүҥҥү мэччирэҥ дьылҕата тутулуктааҕын бэркэ билэр буолан, өйүн-санаатын түмэн, чинчилии, билгэлии истэ. Кини төһө сылгы үөрүн ханан сайылатары уонна күһүн бары сылгы үөрдэн уойууларын хааччыйарга кэнчээрилээх сирдэргэ көрөрү-харайары учуоттууру аттара бэрийэ саныыр. Уйбаанчык бүгүн анаан-минээн сири-дойдуну чинчилиир, сылыктыыр. Күн арҕаалаан, сыһыы уҥуоргутааҕы тыа кэтэҕэр түһэн, көмүс сардаҥалара тииттэр нуоҕайар чыпчаалларын имэрийэн күлүмнэтэ сотон эрдэҕинэ, кини биирдэ туруйалаах диэки атын салайда. Ити кэнниттэн хас да хонук ааста. Арҕааттан сиккиэр тыал үрэр, үөһээнэн устар былыттары көрдөххүнэ, тыалы утары айанныыр курдуктар. Онон буоллаҕына үөһээ тыа тыал төттөрү өттүттэн үрэр эбит буоллаҕа. Уйбаанчык тураҕаһын миинэн мэлдьи сылдьар ыллык суолун устун айаннаан дыбдытан иһэр. Кини иннигэр киэҥ сыһыы иэнэ арылыйа сырдаан көһүннэ. Сиккиэр тыалы тэҥҥэ буруо сыта муннугар саба оҕуста, харах ыларын тухары от үрэх былаһын тухары күөх буруо тунаара тэнийбит. От барахсан буруо сытын билэн таныытын, ат барахсан буруо сытын билэн таныытын тартаҥнатта. Уйбаанчык бэрт бөрүкүтэ суох сибикиттэн Ат барахсан буруо сытын билэн таныытын тартаҥнатта. Уйбаанчык бэрт бөрүкүтэ суох сибикиттэн улаханнык дьиктиргээтэ. Өрт барбыт. Бээрити хаһан хантан турбут уот буолуон сөбүй? Тыал хоту биһиги диэки иһэр быһыылаах. Билиэххэ, чинчийиэххэ наада. Кини тыал утары буруо кэлэр сирин диэки баран истэ, санаатыгар буруо ордук эбиллэн иһэргэ дылы бэлэһин аһатара улам улаатта, ата даҕаны буруо сытын билэрэ күүһүрдэ, сотору-сотору тыбыырара үксээтэ. Чахчы улахан өрт уота турбут буолан баран, бэйэбит сирбитигэр бэйэбит аттыбытыгар быһыылаах тугу оҥоруохха, суһал тиэтэллээх дьаһал ыллахха сатанар. Кини тута атын эргилиннэри тарта Тураялаах дэриэбинэтигэр түргэн айанынан ыстаннарда. Сылгыһыт уолаттарыгар таарыйан өрт уота турбутун кэпсээтэ, сир-дойду күөх бурунун тумарыктыйарын ыйан көрдөрдө итиэннэ бэйэтэ бэйэтин кытта кинилэри илдьэ барда. Уйбаанчык Дьөгүөссэҕэ тиийэн туох буолбутун кэпсээтэ. Дьөгүөссэ суһал дьаһалы ыларга быһаарда. Сылгы үөрүн уоттан куттала суох сиргэ илдьитэлииргэ сылгыһыт уолаттарга дьаһал биэрдэ. Дьөгүөссэ бэйэтэ матасыыкылынан кини кэнниттэн Уйбаанчык ыҥыыр атынан өрт уота ханна турбутун көрө бардылар. Күөх хойуу буруо сири-дойдуну бүтүннүү тунуйбукка дылы, Дьөгүөссэ матасыыкыллаах киһи аттааҕы кытта аргыстаһа сатыы сылдьыа дуо, куотан элээрдэ турда. Уйбаанчык түргэн сэлии айанынан көстөн ордуктаах сири барбытын кэннэ үрүйэ төрдө диэн халыҥ тыа кэтэҕиттэн өһөх хара буруо сомоҕолонон тахсан эрэрин көрдө. Арааһа андылаах күөл диэн урукку анды көтөр арааһа сапта сытар аатырбыт күөл куула тыата умайар эбит дии. Ити эргин киэҥ от үрэх тардыылаах, хойуу мастаах, уот туох да тохтоло суох күүскэ барар кутталлаах. Сатахха тыала даҕаны ол диэкиттэн үрдэриидьэ иэдээн дии. Кини санаталаан ылла. Уйбаанчык уот диэки утары барда. Үрэх Сиэнигэр тумул анныгар хонууга Дьөгүөссэ кинини күүтэн турара. Уот бу диэки иһэрдиэ Дьөгүөссэ ыйан кэбистэ. Ити андылаах күөлтэн турбут буолбат дуо Уйбаанчык атыттан түстэ. Андылаах күөлтэн иһэр дьулаан күүстээх уот дии, ол диэки баран чугаһаттан көрүөххэ, диэтэ Дьөгүөссэ. Кинилэр сатыы бардылар, тыа Умайан кытыастара көһүннэ, уот умайар ынырык тыаһын-ууһун улаханнык дьулайа, чаҕыйа көрдүлэр. Остуоруйаҕа эрэ кэпсэнэр дракон кыыл уот уотунан саба тибиирэрин курдук тыал күөртэнэн түүтэх бурдук саҕа уоттар субуруҥнаһа ыстаналлар, баай харыйалар бөдөҥ тииттэр лабааларын көрүөх бэтэрээ өттүнэн күлүмнэтэ салыыллар. Онуоха үйэ-саас тухары үүнэн турбут харыйалар, тииттэр лабаалара, мутукчалара буорахтыы эстэн чачыгырыы тыаһаан-ууһаан үрдүк уһун чыпчаалларыгар диэри өрө уһууран күлүбүрүү-күлүбүрүү умайан кытыастан тахсаллар. Ону мастар барахсаттар ыардык ынчыктаабыттыы илгистэн кэбистэхтэринэ уот кыһыл тыл сарадахтара мастан маска ыстанан түһэн иһэллэр. Тыа умайар, тыа уот кыһыл кутаатыгар умсан иһэр. Аар тайҕа модун кэрэ мастара көмүскэнэр суоҕуттан Өлүүгэ түбэспит сыналҕаннаах ырыаларын ыллыырга дылылар, тыа умайан барчаланар, өрт уота киэҥ сиринэн тайаан иннин диэки тохтоло суох бардар баран иһэр. Өрт уота ханна бара турарын көрөөт Дьөгүөссэ Дьөгүөссэ тыллыы сопхуос киин бөһүөлэгэр Кубалаахха барда. Уйбаанчык төнүннэ. Дьөгүөссэ сопхуос киин бөһүөлэгэр тиийэн түрүбүөгэ бөҕөнү тарта ол хайдах барбыт уотуй диэн соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолла. Ол быыһыгар уоту бэйэҕит ыыттаххыт диэн уорбалааһын даҕаны тыллар иһилиннилэр. Сарсыныгар тута хомуна охсоннор сопхуос киин бөһүөлэгиттэн трактордаах, массыыналаах элбэх дьоннор кэллилэр. Кинилэри кытта Ньургустааны Сандаарова, Артур Уордаахап, Дарбааһап оройуоннааҕы пожарнай инспектор, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһитэ итиэннэ уоту умуруорарга тардыллыбыт дьоннор кэллилэр. Ити хаһан хайдах турбут уотуй диэн пожарнай инспектор Дьөгүөссэттэн ыйытта. Биһиги бэйэбит эмискэ билэн соһуйан хааллыбыт, туохтан барбытын билбэтибит Дьөгүөссэ судургу хоруйдаата. Оттон чугаһанын эһигиттэн ураты бу эргин ким да суох ээ. Ону аны ойуур хаһаайыстыбатын үлэһитэ тыл кыбытта. Суоҕун суох ол гынан баран Уйбаанчык быһаарсаары гынна быһыылаах саҥа аллайда. Оттон ходуһаны сэтиэнэҕэ өртөөһүн эһиги хаһан ыыппыккытый? Пожарный инспектор тута бааччы ыйытта. Ээ, ол ыраатта, хаар ууларын кытта барыта болдьохтоох кэмигэр оҥоһуллубута Дьөгүөссэ быһаарыы биэрдэ. Кырдьык, андылаах күөл хонуута эмиэ өртөнөн турара. Өртөөһүнү ыыппыт эппиэттээх ким этэй? Эмиэ пожарный инспектор ыйытта. Мин, мин, диэтэ Уйбаанчык. Аатын ким диэҥҥиний? Пожарный инспектор суумкатыттан боротокуол оҥоһуллар формалаах кумааҕын ылла. Иван Афанасьевич Унаров диэммин, табаарыс, ити уот барыытыгар миигин көтүрүүгүн дуу тугуй? Уйбаанчык соһуйа иһиттэ. Уот туохтан барбыт биричиинэтин булуохтаахпыт. Уот бэйэтэ барбат. Кинини ким эрэ ыыппыт. Манна эһигиттэн ураты атын киһи суох. Оттон эһиги уоту туттубуккут, өртөөһүнү ыыппыккыт. Ити уот туохтан барбытый диэн быһаарыыга бастакы туох даҕаны мөккүөрэ суох төрүөт. Пожарный инспектор протоколу суруйан барда. Ити сир хаба ортотуттан олоҕо суох буруйдааһын Уйбаанчык аймана түстэ. Айдаарыма-айдаарыма уот туохтан барбытын быһаарыаҥ, Быһаарыыҥ наада. Эн өртөөһүнү ыыппыккын, онон уоту туттубут эн буолан тахсаҕын. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһит Уйба... үлэһитэ Уйбаанчыгы саба саҥарда. Хайдах оннук буолуон сөбүй? Өртөөһүн барбыта сүүрбэччэ хонно. Ол гынан баран кини бүгүн хайдах өрт уота буолан умайан кэлиэй? Уйбаанчык быһаарыы биэрдэ. Буоллаҕа ол диэн сэтиэнэҕэ өртөөһүнү ыыппыккын, ол уотуҥ тыа саҕатыгар эмэх маска эбэтэр көппөххө хатанан кыратык умайа-умайа сыппыт, оттон хаһан күүстээх тыал түһэн кинини күөртээбит да, кини өрө күөдьүйэн тыаны сиэн барбыт. Пожарнай инспектор төбөтүн хамсатан кэбистэ. Ону булуохха уонна өссө дакаастыахха наада, Уйбаанчык быһаччы утарда. Суох, эн булан дакаастаа, уот туохтан барбытын. Пожарнай инспектор протоколун суруйан Уйбаанчыкка илии баттыырга уунна. Суох, сымыйаҕа илии баттаабаппын Уйбаанчык аккаастанан илиитинэн илиитинэн сапсыйда. Оччоҕо илии баттыыртан аккаастанна диэн протоколга ыйабын диэтэ пожарнай инспектор. Бу тыаны уоттааһынтан государствоҕа тахсыбыт ороскуоту буруйдаах моонньуттан төлөттөрүллүө. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһитэ Уйбаанчык диэки куттуурдук көрүтэлээтэ. Дьыала иһэ хараҥа, кэлин көстөн биллэн, сымыйа кырдьык арыллан иһиэҕэ буллаа дии. Бары күүһү түмэн, уоту умуруора охсорго үлэлиэҕин, Сандаараба дьаһал биэрэрдии эттэ. Дьон бары мустан сүбэлэһии буолла, уот ханан тайаан иһэрин былааннаатылар итиэннэ уот ханан, хайдах үрэх хайа салаатыгар тохтотор табыгастааҕын быһаардылар, тракторынан сири хаһан тракторынан сири ханан хастарары ыйдылар. Ити кэнниттэн бары сүгэ, күрдьэх, эрбии тутуурдаах умайа турар тыа диэки хаамыстылар. Умайбыт мастар охтон барчаланаллар иһиллэр. Уот көтөҕөнү, амынньыыры, туох кураанаҕы, намчы маһы барытын үлтү салаан умайан күүдэпчилэнэн иһэрэ көрүөххэ дьулаан. Баһаар уота тугу тулутуо баара үчүгэйкээн бэйэлээх лаглаҕар лабаалаах чээлэй күөх сэбирдэхтээх хатыҥнар хара хоруо буолан кэргэрэн иһэллэр. Тыал күөртээн, уот улам сэтэрэн күүһүрэр. Уот түүтэхтэрэ бииртэн биир саҥаттан саҥа маска кыһыл тылынан эргийэ көтөн бачыгыраччы салыыр уонна тииҥ курдук ыстанан иһэр. Тыа барахсан буруонан төлөнүнэн өрө илгистэр, уокка былдьаппыт аарыма буур тайах иҥиир ситиитин тартаран өлөр тиһэх хамсаныытыгар маарынныыр. Ити барыта киһи куйахатын күүрдэр, дууһатын долгутар ынырык хартыына буолан көстөр. Уйбаанчык ыйан биэриитинэн өрт уотун күөйэ, киниттэн биир километрдээх сиргэ маһы утары охтордулар итиэннэ уокка уоту харсыһыннара уот ыыттылар. Уот кэлэн туораабатын иннигэр тракторынан сири хорутан буор хара сир балаһа оҥордулар. Трактор кыайан киирбэт сиригэр дьоннор күрдьэҕинэн сири хаһан хоруу быыс түһэрдилэр. Үлэлии кэлбит дьон бары кэккэлээн уонна утары киирэн кулаан, сабаан охсустулар. Ыыс-быдаан буруо ортотугар уот төлөнүн сыралҕаныттан чаҕыйбакка, чачайбакка харса-хабыра суох үлэлии сырыттылар. Кинилэр уоту батыһа сылдьан ким инчэҕэй бириһиэнинэн кулаан, ким күрдьэхтээх буорунан сабыта быраҕан мастары салыыр уоту уҕарытан иһэллэр. Хойуу буруо хабархай аһыы сыта дьон хараҕын аһытар, тыыннарын хаайар тумнара сыһар. Кинилэр тула өттүлэрэ ыыс-быдаан бүтүннүү буруо. Тёдон алта. Уот умуруорааччылар күл-көмөр буолбут таҥастарын устуталаан үрэх көлүччэтигэр муһуннулар. Киһи тутатына билэ охсубат буолбут көлөһүннэммит сирэйдэрин сууннулар, хардарыта тыл бырахсан хаадьыластылар. Тохтуу түһэн баран дьон үлэлэрин эмиэ саҕалаатылар. Ньургустааны бүгүн биир эдэр модьу-таҕа көрүҥнээх уолан киһилиин арахсыспакка сылдьан үлэлээтилэр. Эдэр киһи күүһэ-уоҕа үчүгэй, кэрэ сэбэрэтэ, үтүө майгыта, туттунуута-хаптыныыта барыта лоп-бааччы курдуга кыыска сөбүлэттэ. Кини лаппаахынан түөрэн биэрбит буорун Ньургустаана уоту саба быраҕан иһэр. Уол даҕаны бу нарын кыраһыабай Ньургустаананы дьон бары ытыктаан аҕатын аатынан ыҥырар кыыстарын иһигэр сөбүлүү санаата. Кэлин парком секретара буолан истэн баран эмиэ даҕаны бэйэтин санаатыттан кыбыста дьулайа быһыытыйда. Ханна үлэлиигин диэн кыыс быыс арыт булан ыйытыытыгар үөрэнэбин бу үөрэхпин бүтэрэр дипломнай үлэбин суруйа практикаҕа кэриэтэ тахса сылдьабын Николай Оҕотоойоп диэммин аны биир ыйынан инженер буолан үлэҕэ барыахтаахпын диир баҕар эһиэхэ бу сопхуоска тахсыаҕым диир Коля Ньургустаана диэки сүр эйэҕэстик мичээрдээн кэбиһэр Ньургустаана Николай Оҕотоойоп билигин куоракка университет инженернэй-техническэй факультетыгар үөрэнэрин саамай кылаабынай ханна даҕаны ыҥырыы ыла илигин иһиттэ Олох, дии санаата Ньургустаана, олус даҕаны судургу курдугун иһин кини дэлэгэй ис хоһоонноох, олоҕу олоруу алааһы туорааһын буолбатах, киһи күн сиригэр биирдэ төрүүр, биирдэ олорор, ол аата кини олоҕу олоруохтаах, олоххо бэйэтиттэн тугу эрэ биэриэхтээх, бу мэлдьи салҕанан бара турар олоххо кини тугунан эмэ кыттыгастаах буолуохтаах, тугунан, тапталынан дуо, таптал диэн дьиҥэр тугуй, бу туох күүстээх иэйииний, чэ холобура диэтэххэ соһуччу көрсө түспүт эдэр киһи арай мин аналым буоллун, оччотугар кинилиин олох олор олоруум ол дьылҕа диэн буолуо этэ. Кини биһиги оннук дьылҕалаахтык олохпутун холбуурбутугар угуйааччынан, ыҥырааччынан, сирдээччинэн таптал буоллаҕа дии. Бээрэ бу мин туох буоллум бүгүн ээ? Буолары буолбаты санаан таҕыстахпыный? Бу үлүгэр иэдээн тахса турдаҕына хантан итини дьикти санаа миэхэ көтөн түһэрий? Киһи дьиибэ да буолан ылар түгэннэрдээх ээ. Ньургустаана салгыы арааһы эргитэ санаата. Саныан баҕарбатаҕын да үрдүнэн тоҕо эрэ иэйиилээх санаа сүүрүктүү кутуллан киирэ турар. Киирэрэ да баата суох. Кини саастыылаахтара бары хайы-үйэ олохторун булунан, ньир-бааччы ыал буолан олороллор. Оттон кини кини хаһан ийэтин сүрэҕин үөрдэр, сиэн оҕо сиэтиилээх оҥорор. Арааһа киһи аҥардас общественнай дьарыгынан эрэ бэйэтин муҥурдаатаҕына тус бэйэтин олоҕунан олорбокко хааллаҕына сүтүктээх, хомолтолоох буолсу дуу? Хайдаҕый, биирдэ кэлэн ааһар үйэҕэ бэйэ сирэй тустаах дьолун билиэх тустаах, бэйэ сирэй дьолун общественнай олох дьолун үөрүүтүн кытта дьүөрэлэһиннэрдэҕинэ эрэ эҥкилэ суох дьоллоох олохтоох буолуо буоллаҕа дии. Чугастыы Сарданалаах Дьөгүөссэни даҕаны ыл, дьоллоох пааралар диэн кинилэри этиэххэ саамай сөп. Мин тапталым таайыта, сүрэҕим иэйитэ ханна эрэ буолла дии санаата Ньургустаана. Ол санаатыттан иэдэстэрэ итий гына түстүлэр. Ону биллэримээри Николайга мичээрдээн истиҥ эйэҕэстик көрөн баран, сынньана түһэбит дуо диэн ыйытта. Ньургустаана уонна Николай бэйэлэрэ даҕаны билбэттэринэн сүрэхтэрэ тардыһыытынан хайы-үйэҕэ өрдөөҕүттэн билсэр дьон курдук истэригэр бэйэ-бэйэлэригэр эйэргэһэ санаатылар. Ону хайа-хайалара тастарыгар таһаарбаккалар чып кистээн кэбистилэр. Ол кэннэ уһун күнү быһа өйдөрө-санаалара иэйэ, сүрэхтэрэ тугу эрэ өтө таайбытыттан ол таайыы магниттыы тардар күүһүгэр бигэтэн бардылар. Уоту умуруорааччылар хайа охсуу аппа мэһэйдиир сиригэр трактор сылдьар гына муоста оҥорорго үлэлээтилэр бүгүн кинилэр иккис күннэрин үлэлииллэр. Буруо тунуйан халлаан да күн да баара биллибэт биир кэм будуо бадаа тумарык турар. Үлэлэрэ син бэркэ барыах дьон Дарбааһап трактора аҥар гусеницатынан муостаҕа тэлгэтэн, мастарын сиирэ үктээн аппаҕа түһэн аймалҕаны таһаара сырытта, хата ону бөһүөлэктэн көмөҕө кэлбит иккис трактор хостоон абыраата, икки трактордар куйахтарын кэппит бухатыырдар курдук умайбыт маһы оту түөрэ силэйэн тыа үөһүн диэки киирэн истилэр. Икки хонук устата күннэри-түүннэри үлэлээн, өрт уотун улахан сыһыы куулатыгар тохтоттулар. Уоту хаайан баран куоттаран кээспэт туһуттан биир өттүттэн тракторынан нөҥүө өттүттэн сүгэнэн мастары кэрдэн охторон уоту миэстэтигэр умуруоран кэбиһэргэ быһаарыы ылыннылар. Дьон сылайбыттара, аанньа утуйбатахтара, боруоттан бэлэстэрэ, харахтара аһыйара бэрт буолан, кылгас да буоллар сынньаныы оҥорон ылаллар. Артур Уордаахап уоту күөйэр-хаайар умулларар үлэҕэ бу күннэргэ хайдах эрэ ис-иһиттэн көтөҕүллэн, тиритэ-хорута үлэлээтэ. Дьону кытта бииргэ көхтөөхтүк үлэлиир, кылгас да кэмҥэ хайдах эрэ биир улахан интэриэстээх, дьулуурдаах буолуу кинини үөрдэрэ. Ис-иһиттэн көрдөөхтүк саҥаран күлэн-оонньоон кэлиэн баҕарталыыра. Кини бу күннэргэ сүөм түһэ сылдьар Уйбаанчыктаах Дьөгүөссэни сэтэриэхтээҕэр иһигэр аһына саныыра. Бу дьоҥҥо тылынан даҕанан эппэтэр бүтэйдии ытыктыыр санаанан туола сырытта. Артур Уордаахап санаан көрдөҕүнэ кини Дьөгүөссэлиин бэрт бөрүкүтэ суох сыһыаннаах буолуохтарын сөпкө дылы. Үгүстэр инньэ да дии саныыллара буолуо. Кини ынах сүөһү иитиитигэр үлүскэннээх интенсификация оҥоро сатыыра, күүтүүлээх, көһүтүүлээх үчүгэй түмүгү биэрбэтэҕэ, кырдьык хомолтолоох, кини улахан буруйдаах. Дьөгүөссэ сылгылара уһууһаан, үөскээн эрэллэриттэн миигин улаханнык абарар-сатарар диир буолуохтаахтар. Оттон дьиҥэр ким үчүгэйи көрөн туран үөрбэт буолуоҕай. Кини биһиги чахчыта даҕаны ис сүрэхпитинэн дьыалаҕа ылыстахпыт дии. Сопхуоска барыстаах санааны сайыннараары сыраластахпыт эбээт. Онтум баара миэнэ ситиһиитэ суох буолла, өссө наһаа хоромньулаах аатырда үлэбиттэн уһулуннум. Дьөгүөссэни хайгыахха сөп, кини саамай таба суолу тутуспут. Көр эрэ, үнүр сопхуос директорыгар буолбут мунньахха мин туспунан боппуруос көтөҕүллүбүтүгэр испэр улаханнык ытырыктата санаабытым. Дьэ Дьөгүөссэ өс саас ситиһэрэ буолуо диэн Киһим онуоха туран эппитэ, Артур Петрович үлэтин туһунан ис санаабын эттэхпинэ, дьиҥэр билиҥҥи научнай-техническэй сайдыылаах үйэҕэ норуот хаһаайыстыбатын бары салаалара наукаҕа тирэҕирэллэр, наука ситиһиилэрэ олоххо быһаччы киллэриллэллэр, оттон наука олох ыарахан боппуруостарын үөрэтэн, чинчийэн, боруобалаан көрбөтөҕүнэ дьэ хайдах сайдыаҕай? Наукаҕа улахан эксперимент наада. Артур Петрович ыытар үлэтэ билигин төһө даҕаны үчүгэй түмүгү биэрбэтэҕин иһин, кэлин син биир оҥоһуллуохтаах, ситиһиллиэхтээх сорук буолар. Онон Артур Петрович саарбах түөрэккэй дьыаланан дьарыктанан сопхуоһун очоокко тэптиҥ диир сыыһа буолуо. Наука күлүүһүн аһарган учоот баар буолара чахчы. Онон кини саҕалаабыт ынах сүөһүтүн элбэх бородууксуйаны ылыыга үлэтин аҥардастыы сирэн кэбиһэр табыллыбат. Хата салгыы дьаныһан үлэлээн, сопхуоска дьиҥ чахчы ситиһиини оҥорор буоллар олус бэрт буолуо этэ. Онон Артур Уордаахапка салгыы үлэлииригэр кыах биэриэххэ наада диэбитэ эбээт, сырдык төбө. Онон мин балаһыанньабын бэркэ өрүһүйбүтэ, ол аата кини миэхэ үлэҕэ, күрэхтэһии дьыалатыгар букатын санаатыгар туппат, өстүйбэт эбит. Артур Уордаахап тус бэйэтин олоҕун бу күннэргэ бары өттүнэн эргитэ санаабыта уонна ону хайа эрэ сонун өттүнэн арыйбыт, өйдөөбүт курдук буолбута. Кини сүгэтин кыбыммытынан иннин хоту баран испитэ, чугас дьоннор ыҥырсан хаһыытаһаллара иһиллэрэ, уот күдэнин нөҥүө өттүгэр трактор үлэлээн тигиниирэ, маһы тоһута баттаан барчылыыра. Уоту үһүс күнүгэр умуруордулар. Баһаартан өлө сылайбыт дьон Туруйалаах дэриэбинэтигэр хонон сынньаннылар. Пожарнай инспектор уонна ойуур хаһаайыстыбатын үлэһитэ Уйбаанчыктан өссө эбии сураһан, ыйыталаһан уот сиэбит сирин кээмэйин быһаардылар, төһө суумалаах хоромньу тахсыбытын аахтылар уонна эйигин ыҥырыахпыт ханна да ыраата барыма диэн киниттэн баппыска сурук ыллылар. Сымыйаҕа балыллар өссө дьыалаҕа түбэһэн сууттанар киһи буоллум дии дии диэн Уйбаанчык санаа бөҕөҕө түстэ. Кини хайдах ырааһырарын, тугунан быыһанарын кыайан быһаарыммат. Ол сарсыарда этэ. Сир-дойду уратытык манньыйбыт, сандаарбыт өссө хаала түһэн үрэх баһа дойду сүдү кэрэтин көрөн хаалбаккыт дуо диэбиттии күн уота чаҕылыйа тыгар, чэлгийэ көҕөрбүт от-мас лаадан сытынан дыргыйар. Николай Оҕотоойоп уонна Ньургустаана иккиэ чараҥ саҕатынан сэргэстэһэ хаамсан, сибиэһэй салгынынан тыына, айылҕаны кэрэхсии көрө сылдьаллара. Манна Туруйалаах үрэх түҥ тыатыгар баһаар буолан, оройуоҥҥа практикаҕа кэлэ сылдьар баһаар мобилизациятыгар түбэспит Николай Оҕотоойоптуун дьиктитик көрүстүбүт. Кинини көрбөтөҕүм буоллар бу курдук долгуйуо, үрдүк чувство өрүкүйүүтүн эппинэн-хааммынан билиэ суох этим диэн иһигэр Ньургустаана саныыр. Оттон Николай буоллаҕына бу кэмҥэ хайдах эрэ өйө-сүрэҕэ ордук сырдаан ис-иһиттэн үөрэн кэлэр. Туох эрэ кэрэ тылы Ньургустаанаҕа этиэн баҕарар да, чопчу тугу этиэҕин кыайан тобулбат, мунар-тэнэр. Урукку да өттүгэр син сэргэх үчүгэй кыргыттар кини тула эриллэр этилэр да, соччо ахсарбат, сүрэҕэ иэйбэт буолара. Ол бэйэтэ бүгүн кэлэн баара-суоҕа үс хонук иһигэр өйдүүн-санаалыын уларыйда, кини дууһатыгар итии сүүрээн ураты кэрэ иэйиини уһугуннаран киирдэ эбээт. Бу Ньургустаана үтүө, ыраас дьүһүнэ, олохтоох тыла-өһө өйүн-сүрэҕин курдары тарта. Уол бу дьиҥнээх таптал таарымтата киирдэ диэҕин, ол тапталларын туһунан кинилэр хайа-хайалара биир да тылы бырахсан санааларын билсэн көрө иликтэр. Ээ, арба даҕаны любовь с первого взгляда баар буолар дииллэр ээ. Оннук таптал саамай дьоллоох, саамай күүстээх, саамай уһун үйэлээх буолар үһү. Таптал эйигиттэн ыйыта барбакка бэйэтинэн булан, хам тутан, харбаан ылбыта эрэ баар буолар үһү. Чахчы оннук да эбитэ буоллаҕа дуу? Оннук дьолгун мүччү тутума уолчаан, диэн ким эрэ кулгааҕар сибигинэйэрин Николай истиэн баҕарда. Уол ис дууһатыгар ыраас иэйиилээх санаалар хаһан да буолбатахтык ытыллаллар. Коля, бөһүөлэктэн быһа куораттыыгын дуу? Ньургустаана уол диэки эргилиннэ. Куораттаан сотору экзаменым Ньургустаана, эн сөбүлүүр буоллаххына биирдэ эмэтэ сурук суруйуохха сөп дуо? Николай аны төттөрү этэн хомотуо диэбиттии симиктик тутунна. Баһаалыста, мин тыа киһитэ куорат суругар эппиэттээбэт буолуом дуо? Эн миэхэ элбиих элбэх сонунна, оттон мин эйиэхэ бу курдук ньургуһуннаах бокулууну ыытар буолуом, Коля. Ньургустаана илдьэ сылдьар ньургуһунун нарын тарбахтарынан имэрийэн ылла. Үчүгэй да буолсу, ньургуһуннаах эҕэрдэни тутар. Ньургуһуннаах сурук, ньургуһуннаах сурук. Уол уостара ибир-ибир эйэҕэстик истиҥник хамсаан ыллылар. Коля, эчи сотору барыахпыт, бириэмэ ыраатта, тиэтэйиэххэ. Мин эйигиттэн суругу күүтүөм. Ньургустаана Николай илиитин ыга тутта. Николай быраһаайдаһан Ньургустаана илиитин ыга тутан турар. Кинилэр икки ардыларыгар таптал алыптаах күүһэ. Айбыт көмүс далаһа муостатыгар эдэркээн сүрэхтэрин өрүкүтэ үөрдэн холбооттуур. Кинилэр хардарыта өйдөһөрдүү истиҥник мичээрдэстилэр. Ньургустаана Николайы массыынаҕа олороору киирэн иһэн, кини диэки эргиллэн иэйиилээхтик көрдө. Түөрдэн сэттэ. Киргиэлэй Оноопуроп андылаах күөл тыата умайан, киэҥ айдаан бөҕөнү таһаарбытын истибитэ. Кини сорох дьыл үлэтин быыһыгар түгэн булан күһүнүн андылаах күөлгэ түүлээхтиирэ, андаатардыыр үгэстээҕэ. Ааспыт күһүн үүтээнин аанын маһынан баттатан тахсыаҕыттан ыла ол диэки атаҕа үктэнэ илигэ. Инньэ гынан үүтээнин көрө таарыйа доҕоругар Уйбаанчыкка таарыйан ааһар баҕалааҕа. Доҕорун туһунан араас тыл өс барбытын кэргэниттэн элбэх тыллаах Бурҕааччай Боскуоттан истэ-билэ сылдьара. Ол эрээри сылгыһыттар өрөөһүннэриттэн уот барбыт үһү диэни хайдах эрэ итэҕэйбэтэ. Кини киһи истэринэн, билэринэн быйыл андыһыттар сыппатахтара уонна тыа бэйэтэ хайдах туран эрэ умайан барыан сөбүй? Киргиэлэй сарсыарда эрдэ ыҥыыр атынан Андылаах күөлгэ барбыта. Кини от үрэх сэлээнин быһа түһэн арҕаа саҕахха киирдэ. Андылаах күөл кэтит иэнин үрдүнэн тыыраахылар халаатыы көтөннөр уу сырдык урсунугар кылбаҥнаһаллар. Киргиэлэй таптыыр, кэрэхсиир эбэтин атыҥырыы көрдө. Эбэ илин баһын өҥөйө үүнэн турбут эргэнэ хара тыата харааччы умайан, убаан хаалбыта көрүөххэ хомолтолооҕо. Киргиэлэй сүрэҕэ тырбахтаан ылла. Кини атын хантаччы тардан көрбөхтүү туран баран, үүтээнин диэки салайда, үүтээнигэр тиийэн тииккэ атын баайда, кини үүтээнин аанын баттатан барбыта суох буолбут. Үүтээн аана ситэ сабыллыбакка аппайан турар. Киргиэлэй иһирдьэ киирдэ барыта күөдэл таһаа буолбут, суоруу мастан оҥоһуллубут остуолун үрдүгэр бөппүрүөскэ сигарета быстыбыт кумааҕы, ботуруон төрдө чүмэчи ууллан тохтубута ыһылла сытар. Бээрэ, бу кимнээх хаһан сылдьыбыт буоллахтара Киргиэлэй сөбүлүү көрбөтө. Үчүгэйдик сирийэн көрбүтэ тимир оһох кэтэҕинээҕи муннукка андаатар тириитин тиирэргэ туттуллубут мастара хаалбыттара түбэһиэх быраҕыллыбыттар этэ, суоран оҥоһуллубут сыҥаһалаах орон анныгар кураанахтаммыт бытыыккалар сыталлара. Суох, бу чугастааҕы дьон буолбатахтар, ону ааһан арааһа браконьердар дуу, Киргиэлэр Киргиэлэй тойоннуу турда. Онтон кини таһырдьаны былдьаста бээр ити тугунан дьарыктаммыт дьонуй? Киргиэлэй күөл диэки барда, адьас күөл кытыытыгар алюминиевай боробулуохалар уонна дьааһыктар ыһылла сыталлар. Ол аттыгар күтүр улахан массыына көлүөһэтин камерата хайа ыстаммытыгар кур от симиллибитэ көстөр. Күөл бу эҥэрин уот сиэбитэ илиҥҥи тыа саҕатыгар диэри харааран сытар. Бай-бай-бай, бу дьонтон уот барбыта буолаарай, Киргиэлэй соһуйбут омунугар саҥа аллайда. Киэһэрэн эрэрэ тыал ыраастык суйдаабыт быстахтык Түһэн ааспыт самыыр суйбут күөх халлааныгар күн чэмэлийэ тыган күөгэйэ күлүмнүү турара. Киргиэлэй ыкса киэһэ туруйалаах ыала чэйдээн бүтэн сэһэргэһэ олордохторуна тиийдэ. Доҕордуулар истинник көрүстүлэр Дьаана олох-дьаһах өттүн Уйбаанчык буоллаҕына үлэ-хамнас туруктарын туоһуластылар. Сылгыһыт уолаттар бу киэһэ икки кырдьаҕас сэлэһэр дьоро киэһэлэрэ буолар буолла диэн үөрэ-көтө сырыттылар. Киргиэлэй доҕоругар Уйбаанчыкка андылаах күөлүнэн эргийэн кэлбитин кэпсээтэ, биллибэт дьон сылдьыбыттара барыларын улаханнык дьиктиргэттэ. Уйбаанчык Киргиэлэйгэ көрөн-билэн кэлбитин туһугар улаханнык махтанна. Маайыс саҕата кэлбититтэн үөрэн мэктиэтигэр дьүһүннүүн тупсан кэрэтийэн хаалла. Кини оҕолуу нарын сирэйин саба түспүт баттаҕын сүүмэҕин сүр имигэстик кулгааҕын үөһэ аттыгар кыбыта оҕуста. Үөрүүтүттэн иэдэстэрэ итий-итий гыналлар килбиктик мичээрдээн күлүм аллайбытыгар чараас уостара нарыннык сэгэйдилэр, уһун кыламаннары ибигирэһэн ыллылар. Аҕатын диэки ахтыбыттык уйаҕас баҕайытык көрбөхтүүр. Уйбаанчык уонна Киргиэлэй күн сарсын бөһүөлэккэ киирэн барытын кэпсээн, сопхуос салалтатын таһааран Андылаах күөл тулатын өссө үчүгэйдик көрдөрүөххэ диэн сүбэлэстилэр. Буруйа суохха балылла сылдьар сүрэ бэрт. Бэйэбит даҕаны үчүгэйдик көрүөххэ баар этэ, ону өмүттэн хаалан уоту кытта охсуһуу буолбута улахан сыыһыы буолбут. Көннөрү охсуохха диэн буолла, сарсын аргыстаһан айаҥҥа турар буоллулар. Кинилэри кытта Маайыс барсар буолла. Уйбаанчык уонна Киргиэлэй сопхуос директорын Доргуйабы кытта көрүстүлэр, туох сибики булуллубутун кэпсээн биэрдилэр. Сымыйа суолга балыллан эрэбин саллар саам тухары холхуос туругурарын, хопхуос чэчирии сайдарын иһин сыраласпыт бэйэм аны бүгүн кэлэн уоту ыытааччы, улахан хоромньуну таһаарааччы буолан таҕыстаҕым үһү диэн Уйбаанчык санаатын аһаҕастык эттэ. Кини куолаһыгар абарыы иһиллэрин иһиллэринэн буоллаҕына бу дьыаланы олус дириҥник ыарыылаахтык ылыммыт. Да, дьэ дьыала, ол массыына хаамырата халлаанта кэлэн түспэтэҕэ чахчы. Ирдэбил тэрийиэххэ наада, Уйбаан Охонооһойобус, эн доҕоор олус долгуйума, көстөн биллэн иһиэҕэ, биһиги хаттаан ирдэбили тэрийиэхпит. Онон аны үс хонугунан кэлэ сылдьаар дуу, мин бүгүн оройуоҥҥа киирэрдээхпин, таарыччы пожарнай охрана уонна милиция үлэһиттэрин таһааран көрдөрүөхпүт. Киргиэлэйгэ эйиэхэ улахан баһыыба диэтэ Доргуйап. Сөп, үчүгэй, мин буруйа суохпун дакаастат, Уйбаанчык көрдөһө олордо. Уйбаанчык болдьохтоох күнү кэтэһэн бөһүөлэккэ сырытта, күһүн куска, куобахха сааланыам диэн бэлэм иитиилээх ботуруон атыыласта, Дьаанаҕа үчүгэйкээн саппыкы ылла, сиэнэ Ваняҕа оонньуур, сылгыһыт уолаттарга бинокль уонна саҥа рюкзак булуталаата, онон син ойбото курдук атыылаһыылаах буолла. Кини тохтообут ыалыгар Киргиэлэйдээххэ кэлэн киэһээҥҥи чэйи иһэ олордохторуна Маайыс үөрэн-көтөн чаҕаарбытынан көтөн түстэ. Кыыс дьүөгэтэ Мааппа кыыс куораттан эргийэн тахсыбытын, киниэхэ кэһиитин аҕалбытын кэпсээтэ. Ийэтэ Боскуо кыыһа үлэҕэ табыллан санаата көнөн сылдьарыттан иһигэр олус үөрэрэ. Дьиэ дьоно бары кинини көрдүлэр. Уйбаанчык көрдөҕүнэ буоһалаах суоҕун да иһин кыыс үөрэриттэн-көтөрүттэн сыаналаатахха ураты күндүнү, дэбигис көстүбэти дьүөгэ кыыһа аҕалбыт быһыылааҕа. Маайыс туох эрэ пуудараҕа маарынныыры чүмэчи курдук уот кыһыл, араҕас, Тэтэркэй өҥнөөх уоска соттор кырааскалары уонна сүүтүктээҕэр эрэ мэнэгэй убаҕас бытыылкалаахтары туоҕун эрэ баттаатаҕына биирдэ арыллан хаалар ардахха туһалыыр маллары сиэркилэ эмиэ туран тутан-хабан сороҕун соттон боруобалаан көрүтэлээтэ. Ол кэннэ дуоһуйбуттуу нус-хас буолан чэйдэһэ олордо. Тоойуом, дьүөгэм Мааппа куоракка тугунан киирэн тахсыбыт үһүнүй? Бурҕаачай босхо ыйытта. Массыынанан хата кыыһын куоракка быһа тиийэр массыынаҕа түбэһэн абыраммыт экспедиция дьоно үһүлэр. Бу эһиги эргин туруйалаах тула күөллэри чинчийбиттэр. Хайдахтаах даҕаны барыыга бырыыга бадарааҥҥа иҥнибэт массыыналаахтар үһү. Тыый, куттаммата да бэрт эбит дии, хас айан дьонун кытта кыыс оҕо түбэһиэх айанныыра Бурҕаачай босхо бэркиһээтэ. Куттаммат, куттаммат, сэрэххэ хата кыыһыҥ дьүөгэтигэр Таняҕа сибис гына массыынатын нүөмэрин этэн барбыта үһү. Маайыс кэпсии олордо. Киргиэлэй уонна Уйбаанчык сирэй сирэйдэрин көрсөн чочумча саҥата суох сөҥөн олордулар. Тоойуом бэрт наадалаах сураҕы аҕалбыккын, ол дьүөгэҕиттэн массыына нүөмэрин суруйтаран аҕалбаккын ээ. Уйбаанчык көрдөстө. Сөп, барыам. Аһаан бүттүм да ыстанным диэтэ Маайыс чааскылаах чэйин тиэтэйбит-саарайбыт быһынан ыймахтаата. Нөҥүө күнүгэр сарсыарда эрдэ сопхуос директора Доргуйап оройуоннааҕы милиция уонна пожарнай охрана үлэһиттэрин илдьэ кэлбитэ. Уйбаанчыктааҕы көрүстэ уонна тута Андылаах күөлүгэр Уйбаанчыгы илдьэ бардылар. Онно тиийэннэр барытын чинчийэн, сирийэн көрдүлэр, били этиллибитин курдук сопхуос массыынатыларыгар төрүт дьүөрэтэ суох, оройуоҥҥа даҕаны баара биллибэт күүстээх-уохтаах массыына сылдьан тоҕута кэһэн барбытын быһаардылар уонна баһаар кинилэртэн барбытын чуолкайдаатылар. Түөрт аҕыс. Бөөлүүн сааскылыы сүрдээх үчүгэй түүн буолбут. Тоҥорботох, сир ириэнэх, үрэх куулата сырдаан дьэҥкэрэн көстөр, үрэх күөлэ халаан уута киирэн хаата туолан сүрдээҕин билгэйбит. Туруйалаах хочото онон-манан бүгүйэх буола-буола уһаан-кэҥээн бара турар. Күн сааскы дьэгдьиҥи салгыҥҥа бэйэтин итиитин кута улам-улам үөһэ ойон иһэр быстаҕас былыттар бэрт бытааннык усталлар, кинилэр күлүктэрэ үрэх күөлүн устун сыыллар. Күн сип-синньигэс сардаҥата мастар быыстарынан тыргыйан кыһыл көмүс лиэнтэлии салгыҥҥа ыйанан турар. Ойуур иһигэр бэрт эрэмньилээхтик тураах дааҕыргыыр кини сымыыттаары уйа тутта сылдьар быһыылаах. От-мас сыта-сымара тупсан, сир-дойду сирэм күөххэ күөгэйэн усхайар, долгуннура оонньуур. Туруйалаах сэлиэнньэтэ. Күөх от эриэ-дэхситик бытыгыраан үүммүт олбуоругар кырачаан уол оҕо туотарыйа хаамар. Ол кыракый киһи атаҕын тумсуттан иҥнэн, охтон сири-буору кууһа түстэҕинэ, кинини эбэтэ дабыдалыттан өрө көтөҕөн ылар буорун сыыһын тэбиир. Ити дьаана сиэнэ оҕолуун дьиэ иһинээҕи сиэнэ оҕолуун дьиэ иһинээҕи таһынааҕы үлэлэрин оҥороллор. Ардыгар ытаан ылар, ардыгар күлэн чачыгырыыр кыракый оҕо бу дьиэ күнэ-ыйа буолар. Сааһыран баран сиэн оҕоломмут дьон диэх курдук. Дьаана да Уйбаанчык да сиэннэригэр кыра Уйбаанчыкка олус ыллардылар, кинилэр муннуларын бүөтэ буолла. Киниттэрэ Сардаана кырдьаҕастарга олус үчүгэйдик сыһыаннаһар, оҕону үксүгэр эбэтэ Дьаана көрөр-харайар. Сардаана Дьөгүөссэ сылгыны көрүү-харайыы түбүктээх чинчийии үлэтиттэн орпоттор. Бэл оннооҕор кэлин кэмҥэ саамай таптыыр идэлэриттэн кинигэ ааҕартан тэйбит курдук быһыытыйдылар. Сардаана ардыгар оонньуу-күлэ таарыйа этэр: «Һуу, хоргуйбут курдук буоллум, кинигэ аахпатаҕым ыраатта даҕаны» диэн. Билигин төһө эрэ аччыктаан өлө сылдьара буолла. Дьаана кийиитин санаан мичээрдээтэ, сиэнин төбөтүттэн сыллаан ылла, сайыҥҥылыы былааччыйалаах, үрдүк хобулуктаах түүппүлэлээх Сардаана балаҕаҥҥа киирэн кэллэ. Уолчааны көрөн икки илиитин даллаппытынан хабан ылла, өрүтэн ньыалаата, түөһүгэр оҕотун төбөтүн сыһыара тутта. «Ийээ, Сылаас да күн үүннэ, эчи, утаттахпын ньии, кымыспыт чугас баар дуо?» Сардаана Дьаанаттан ыйытта. «Баар тоойуом, баар. Хайа Дьөгүөссэ эбиэттии кэлэр ини?» «Кэлиэҕэ. Мин уопутум аналиһын бүтэрэн арыый да эрдэлээтим. Ийээ, сопхуос отделениетын ыһыаҕын быйыл сайын манна ыыттарар гына сопхуос директорыгар этии киллэрбит киһи диибит Дьөгүөссэ биһиги. Эн туох дии саныырыҥ буолла?» Сардаана ылыннарыылаах баайытык Дьаана диэки көрөн кэбистэ. Ол эһэҕит оҕонньор туох диирэ буолла, бэйэм эрэ үөрүүнэн сөбүлэһи сөбүлэһии бөҕө буоллаҕа дии. Оччотугар үгүс кымыс астааныгар көмө киһини эбии булан биэрдэхтэринэ эрэ кыаллыаҕа. Дьаана киниитин этиитин сөбүлүү иһиттэ. Эбиэт саҕана Дьөгүөссэ тиийэн кэллэ. Сардаана уонна Дьаана ас тарда сырыттахтарына сылгыһыттар сиэллэрэн дыбдытан иһэллэр иһэллэрэ көһүннэ. Күнүскү аһылыктарын аһыы олорон оҕолорун баҕа санааларын Уйбаанчыкка Дьаана тус бэйэтинэн иһитиннэрдэ. Сөп этэ буоллаҕа, кулун ыһыаҕын тэрийэр саха үтүө үгэһэ бу Туруйалаахха былыр-былыргыттан ыһыах ыһыллар сирэ этэ диэн Уйбаанчык кэпсэтиини ыһыах туһунан санааны биһирээтэ. Биир үтүө бэс ыйынааҕы сарсыарда от үүнүүтүн көрө-истэ сопхуос директора Доргуев, партком секретара Сандарова уонна сопхуос механизированнай биригээдэтин биригэдьиирэ Алаастыырап кэлбиттэрэ. Уйбаанчык сирдээн, арыаллаан сылдьан атыыр үөрдэрин, оттуур ходуһаларын көрдөрбүтэ. Кинилэр сылгы үөрүн, төрүөҕэ элбэҕин көрөннөр үөрэн-көтөн эргиллибиттэрэ. Уйбаанчык Доргуевка уонна Сандаарабаҕа ыһыах туһунан санааларын эттэ. Үчүгэй үлэлээх отделениелар сирдэригэр ыһыаҕы мантан ыла тэрийэр санаалаахпыт. Эһиэхэ бастатан туран улахан үөрүүнэн тэрийиэххэ сөп. Ол курдук үтүө үгэс олохсуйуо этэ диэтэ Доргуев. Таарыччы туох наадатын, туох аһы тардары, төһө киһи кэлиэхтээҕин туһунан сүбэлэстилэр. Уйбаанчык ыһыах ыһар сири урукку Октябрь колхоз сиригэр буолуон сөп этэ диэтэ. Тус бэйэтинэн ыһыах аһын бэлэмнииргэ, түһүлгэни тэрийиигэ кыттыыны ылыах буолла. Кыырпах да былыта суох ыраас халлаантан сайыҥҥы күн чаҕылыйа тыгар күндүл күлүмүн кутар, от-мас итии куйаастан көөнньүбүт сыта дыргыйар, чугастааҕы иирэ талахтар, сэлэлии үүммүт хахыйахтар күлүктэрэ түһэн, туруйалаах үрэҕин мэндээрийбит урсунугар дьиримнэһэ турдулар. Үрэххэ тоҕойдуу анньан киирбит арыы тыа саҕатыгар чэчир анньыллан түһүлгэ бэлэмнэммит. Түһүлгэ сүрдээх үчүгэй дырылаан, дыргыйан олорор гына сулламмыт маһынан үс үүт бүтэй тутан дьэргэппиттэр. Бу түһүлгэ эргиэр киинэ буолуохтаах саҥа туруоруллубут сылгы бастаах, кэриэн айах, тойон кыыл киэргэллээх тоҕус улахан сэргэлэр икки ардыларыгар эриэн ситии быа тардыллан сиэл бааллыбыт. Ыһыах түһүлгэтин ортотугар трибуна туруоруллубут, онно Кыһыл сулус өтүйэ сиэрпэ оҥоһуллубуттар трибунаны Владимир Ильич Ленин улахан портрета киэргэтэр. Туруйалаах хочото торҕо күөх солкоҕо сууланан күөгэйэ долгуйар, хочо бүүс-бүтүннүү оҕуруо таас өҥнөрүн курдук эгэлгэ дьэрэкээн сибэккилэринэн күлүмүрдүү оонньуур, Саха сирин самаан сайына илэ чахчы бэйэтинэн сатыылаан тураахтыыр. Барахсан эчи үчүгэйин, көрүөххэ-саныахха кэрэтин. Маннык үтүөнү, кэрэни уруйдуу-айхаллыы сахалар былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан айылҕа чэмэлийэ симэнэр кэрэ дьикти кэмигэр ыһыах ыһаллар. Тэлиэгэлээх аттарга үгүс элбэх иһиккэ буспут сылгы этин, хартатын, иһин, хаанын уонна мас буочукаларга кымыс тиэйэн аҕаллылар. Тэлиэгэлэри сэргэ аттыгар ыкса сэргэ аттыгар ыкса тартардылар итиэннэ аһы-үөлү, кымыһы, иһити-хомуоһу түһэрдилэр. Сир-дойду туох эрэ үчүгэй үөрүүлээх буолуохтааҕын күүппүт, кэтэспит курдук иһигэ чуумпурбукка дылы буолбут. Туруйалаах үрэҕин кыйы кыйа автобус Таһаҕас массыыналар утуу-субуу кэлэн истилэр. Кэлбит дьону Дьөгүөссэ, Уйбаанчык, Сардаана көрүстүлэр. Истиҥ иэйиилээх музыка, сахалыы, нууччалыы ырыалар кэлбити барытын эҕэрдэлии, сүргэни көтөҕөрдүү имэҥнээхтик дьүрүһүйдүлэр. Дьон бэркэ кэрэхсээн түһүлгэни кэрийэ хааман көрдүлэр. Эдэр өттө кыргыттар, уолаттар үрэх кытыытыгар киирэн сибэкки дьөрбөтүн хомуйдулар, күлсэ оонньуу, дьаарбайа сырыттылар, төбөлөрүн холбуу туттан кэпсэтэн сипсиһэ-сипсиһэ күлсэн саһыгыраһаллар. Кырдьаҕас өттө чараҥ саҕатыгар күөх окко олорунан бараннар сэһэни-тэппэни тоҕо тартылар. Бурдук үүнүүтүн, сүөһү, ас туругун, үлэ-хамнас хаамыытын туһунан кэпсэттилэр. Ким оҕото, сиэнэ, аймаҕа уруута үөрэххэ барбытын, ким кийииттэммитин, ким күтүөттэммитин, ким уруута бэлэмнэнэн урууга бэлэмнэнэн сылдьарыгар тиийэ барытын ырыттылар. Онтон күннээҕи түбүк санааларыттан улам арахсан аны аан дойду кэмин, кэрдиитин кэрэһэлиир кэпсэтиигэ киирэн бардылар. Сэрии уонна эйэ боппуруоһун тула ырытыстылар, албастаах үйэ үүммүтүн, киһи кыаҕа улаатан космоска тахсан аны сылы быһа кэриэтэ үлэлиир-хамсыыр буолбуттарын сөҕө-махтайа сэһэргэстилэр. Аны отучча сыл барар киһи тугу эрэ көрөр этэ, Оо, балысхан сайдыы онно буолуо ээ диэн бүтэйдии сөхтүлэр. Хатыҥ мастар анныларыгар маҥан баттахтаах оҕонньоттор биир туспа буруо таһааран сэһэргэһэ олордулар. Былыргы аар кырдьаҕастар сэһэннэринэн диэн биир сэпсэйбит бытыктаах оҕонньор кэпсии олордо. Ыһыах төрдө үөскээбит эрэл соҕотох Эллэй Боотуртан. Кини Омоҕой баай Эгэлэй Чымаах диэн кыыһын ойох ылан, ыал буолан баран нөҥүө сылыгар ыһыах тэрийбит. Онно мустубут дьон дуоһуйуохтарыгар диэри кымыс испиттэр, үҥкүүлээбиттэр, тугу сатыылларын нан билэллэринэн оонньообуттар, көрүлээбиттэр. Эр соҕотох Эллэй онно бэркэ үөрэн-көтөн туран алгыс тылын бу курдук эппит. Бу курдук кыыдааннаах кыһын кыларыйбытын кэннэ, көмнөх хаар көспүтүн кэннэ, көрдөөх күөх сайын көстүбүтүн кэннэ, аан ийэ дойду ача күөҕүнэн саптыбытын кэннэ, сир ийэ сиэдэрэй сибэккинэн симэммитин кэннэ, көрүдьүөс күөмэйдээх күөрэгэй чыычаах көрүлүүрүн саҕана, бу мин төрүттээбитим төрүүр оҕолор төрүөхтэрин тухары төннүбэккэ төлкөлөнө туруохтун. Мин оҥорбут оҥоруум оҕолорбуттан оҕолорум үйэлэригэр диэри умнуллубакка уһаан-кэҥээн, олохтонон иһиэхтин. Мин кэскиллээбит кэскилбин кэнэҕэскитин, кэнэҕэски үйэлэргэ кэнчээри ыччаттарым кэҕиннэрбэккэ, кэҥэтэн-уһатан иһиэхтиннэр. Урааҥхай омук ууһаатын, саха омук салалыннын, икки атах элбээтин, уруй-айхал буоллун диэбит. Маҥнайгы саха төрдүгэр ыһыах ол курдук төрүттэммит диэн оҕонньор сэһэнин түмүктээтэ. Тыа саҕатынан сүүрүк аттары сиэппит дьоннор хаамыстылар, дьоннор харахтара сүүрүк аттар диэки буола түстүлэр. Сүүһүгэр туоһахталаах, чуккулаах атахтаах хара тураҕас атыыры Өндөрүүскэ сиэтэ сылдьар. Бу атыыр ала-чуо бэлиэтик көстөр. Дьоннор батыһа хааман одуулаһа сырыттылар. Ити Чолбон диэн атыыр. Барахсаныы, быһыы-тутуу мааны, сааһа хаһай? Сэттэтэ. Мэгэдьэктэн кэлбит сылгы. Оо, сиппит муҥутаабыт кыахтаах сылгы быһыылаах. Туттан хаама да сылдьарын көр, атаҕын үрдүгэр үҥкүүлүүр ээ. Сылгы барахсан үтүөтэ тас көстүүтүгэр быһыытыгар таһаатыгар буоллаҕа. Бу да үтүө соноҕос сылдьар. Кини Дьааҥы сылгытын удьуора, быһыы-мааны. Оттон ити Халыма сылгытын удьуора дэһэллэр, кини даҕаны барсымахтыыр соноҕос буолуо. Дьэ хайаһаллар, сүүрэллэрин көрүөхпүт. «Ии, сэгэрдэриэм!» диэн хаар маҥан баттахтаах, хаар маҥан бытыктаах оҕонньор саҥаллайда. Саха киһитэ былыр-былыргыттан сүүрүк атынан киэн туттара былыр үөскүүллэрэ уон улууска бүтүн Дьокуускай күбүөрүнэҕэ албан аатырбыт суон сураҕырбыт ааттаах аттар Хара Улаан, Өҥөй, Сындыыс, Кынат эҥин диэннэр. Ол сылгы ахаттара үһү барахсаттар. Оҕонньор сирин быһа ыйыста-ыйыста хайгыы турда. Онтон кини сүүрүк аттара көрөн кэбиһэ-кэбиһэ салгыы эттэ. Хара Улаан диэн ат үс улуу сыһыаҕар бастаан турардаах. Онно ойуутун наһаа бэркиһээбиттэрэ үһү. Үс биэрэстэ сиргэ тэппит атаҕын кубулуппатах итиэннэ маах да тоҕустуу хаамыынан ойуолаан биэтэккэ кэлээхтээбит үһү. Аты баайыынан уонна сүүрдүүнэн идэлэнэр Бүөтүрүмээн диэн баай киһи атын икки улуус дьонун иҥнэрэн, аатын билбэт гына харчы сүүлэммитэ үһү диэн кэпсииллэрэ. Оҕонньор аттар тустарынан кэпсээнин сэҥээрии улаатар, онтон оҕонньор ордук эрдийэн, тэптэн сэһэнин эбэн-сабан салгыыр. Үтүө ат барахсан буоллаҕа дии, киһи туохха да холобура суох дьиҥнээх доҕоро ити ат барахсан олоҥхоҕо хайдах курдук кэрэ бэйэлээхтик хоһулларый? Бухатыыр киһи ата кини үтүө доҕоро, өлөр күнүгэр үрүҥ тыынын өрүһүйээччитэ, хаалар күнүгэр хара тыынын хараһыйааччыта. Ол иһин даҕаны бухатыыр киһи киэнэ үктэнэр, өйөбүлэ, тардыстар талаһата, көтөр кыната, сүүрэр атаҕа аналлаах ата буолар диэн олоҥхоҕо тоһуллар эбээт диэн оҕонньор дьоһуннаан эттэ. Сүүрүк аттары хайҕааһынтан сиэттэрэн оҕонньоттор ааттаах аттар уутуйан үөскээһиннэрэ сылгы сүөһү иитиитин үтүө бэлиэтэ диэн быһаардылар. Онон ити сылдьар кэрэ бэйэлээх соноҕостор туруйалаахпыт сыһыытыгар сыспай сиэллээх сыбыытаан үөскүүрүн билгэтэ буолар диэн бүөрэмньи санаатылар. Сырдык өҥнөөх «Волга» массыына сырылаан кэлэн чараҥ саҕатыгар тохтоото. Массыына иһиттэн сопхуос директора Доргуйа, парком секретара Сандарова, рабочком председателэ Уйгуров таҕыстылар. Кэлбит дьон ыһыах дьонун кытта илии тутуһан дорооболостулар. Дьөгүөссэ кинилэри түһүлгэ трибунатыгар сирдээтэ. Ыһыах дьоно бары көҕүнэн түөлбэлии чараҥ саҕатын кэрийэ күөх окко олорунан кэбистилэр. Ыһыах аһылларын кэтэһэн харахтара трибунаттан арахпат. Кинилэр сирэйдэрэ-харахтара үөрбүт-көппүт, чэмэлийбит, сырдаабыт хааннара-сииннэрэ кэйбит, бары үөрүүлээх бырааһынньык аһылларын кэтэһэн санаалара сырдыы, сүрэхтэрэ үөрэ тураллар. Сахалыы кэргэллээх ыҥыырдаах аты тэһииниттэн сиэтэн Уйбаанчык уонна Дьаана түһүлгэ ортотугар кэккэлэһэ хаамсан сэргэстэһэн киирдилэр. Кинилэр уҥа-хаҥас өттүлэригэр тоҕустуу эдэркээн бэйэлээх күлбүт-үөрбүт уол-кыыс оҕолорунаан арыалдьыттаммыттар. Уйбаанчык дьогдьуурдаах сарыннаах оноолоох сукуна сонуо аталаас солко курунан быһа бааммыт, бэйбириэт билэлээх саары этэрбэс кэппит. Дьаана сиринэн соһуллар сибэкки ойуулаах солко былаачыйалаах, килбэлдьийэн көстөр хара таас оҕуруо киэргэллээх, араҥас солко харсыаттаах, былыргылыы илин-кэлин кэбиһэрдээх, кылдьыы симэхтээх. Уолаттар биир дьүһүннээх үчүгэйкээн тупсаҕай хараҥа күөх көстүүмнээхтэр, кыргыттар маҥан куопталаахтар, хара кылгас дьууппалаахтар, төбөлөрүгэр оҕуруо симэхтээх бастыҥалаахтар. Кинилэр маннык симэнэн киэргэнэн ыһыах кэрэ көстүүтэ сиэрэ-силигэ буоллулар. Ыһыаҕы саҕалааһын киирии тылын сопхуос директора Доргуйап эттэ. Доргуйап ыһыахха түмсүбүт дьону быйаҥнаах күөх сайынынан, үлэ бырааһынньыгынан истинник эҕэрдэлээтэ. Хопхуос быйылгы дьылы туох ситиһиилэрдээх көрсүбүтүн уонна кэскиллээх былааннарын тустарынан кэпсээтэ. Кини ордук чуолаан Дьөгүөссэ Унаарап салалтатынан саха олохтоох боруода сылгыларын үөрдээн ууһатыы улахан ситиһиилэммитин, аны сылгы иитиитэ үөскэтиитэ сопхуоска биир саамай идэтийбит үгүс суумалаах барсы биэрэр хаһаайыстыба дьоһуннаах салаата баар буолбутун бэлиэтээтэ. Туруйалаах аныгы сайдыылаах сэлиэнньэ буолан эрэрин дьоһуннаан киэн туттан эттэ. Бу бүгүн биһиги манна мустан бүтүн сопхуос ыһыаҕын атаарарбыт даҕаны түбэспиччэ буолбатах. Туруйалаах сылгытын биригээдэтэ маннык чиэһи үтүө үлэтинэн бастаан ылла диэтэ. Кини сопхуос бастыҥ сылгыһытыгар Иван Афанасьевич Унаровка Саха АССР үтүөлээх сылгыһытын бочуоттаах аата иҥэрилиннэ. Итиэннэ Яна Петровна Унарова оҥорор кымыһа хаачыстыба знагын ылла уонна өссө киэҥник оҥоһуллар кэскиллэннэ диэн биллэрдэ уонна Уйбаанчыгы, Дьаананы истинник эҕэрдэлээтэ. Доргуйа бэйэтин этиитин түмүгэр сопхуос бары үлэһиттэрин үлэҕэ саҥа ситиһиилэри ыҥырда. Тылы парком секретарыгар Сандаароваҕа биэрдилэр. Ньургустаана сирэйэ-хараҕа тырымныы мичээрин ыһыах дьонун туруйалаах үрэҕэ унааран көстөр киэҥ дуолун астыммыттыы, хайгыырдыы имэрийэ көрөн ылла. Кини бэйэтин этиитигэр сопхуос бастыҥ производственниктарын, ыанньыксыттарын, бостууктарын механизатордарын, сылгыһыттарын үлэҕэ үчүгэй көрдөрүүлэрин ааҕыталаата. Бастыҥ сылгыһыт Иван Унаров үлэҕэ үтүө холобурун кэпсээтэ. Наставник буолан эдэр сылгыһыттары иитэн таһааран эрэрин улаханнык биһирээн туран бэлиэтээтэ. Оттон үтүө бачыымы кымыһы оҥорууга көтөхпүт Дьаана Унарова бүгүн биһигиттэн, бүтүн сопхуос аатыттан махтал баһыыба ылар диэтэ. Бүгүн биһиги кини кымыһын иһэ кэллибит. Бу кулун кымыһа, кулун ыһыаҕа. Биһиэхэ умнуллубат бэлиэ күн. Табаарыстар, кымыс утах эрэ буолбатах, кымыс эмп. Дьаана кымыһа хаачыстыба знактаах инникитин өссө оҥоһуллан, өссө элбээн, сопхуос үрүҥ илгэтэ, уохтаах кымыһа буолан дэбилийдин, диэтэ кини. Ити тыллары истээт ытыс тыаһа өрө хабылла түстэ, эҕэрдэлиир хаһыылар иһилиннилэр. Рабочком председатель Сэмэн Уйгуров бастыҥ ыанньыксыттарга, бостууктарга, механизатордарга Сылгыһыттарга малынан, фонданан, харчынан бириэмийэлэри туттартаата. Уйбаанчыкка «Москвич» массыына фондатын, Дьаанаҕа, Лүгүөнтэйгэ, Өндөрүүскэҕэ уонна Мэхээскигэ биирдии ыйдаах хамнастарын туттартаата. Ыһыах саҕаланыыта бүтэн, аны ыһыах ат аһын аһааһын тэриллэн барда. Ону тэрийэргэ анаммыт дьоннор барытын оҥорбутунан бардылар. Түһүлгэҕэ мустубут дьон ортотугар уу чуумпу тунуйда. Кинилэр барыларын харахтара Уйбаанчык, Дьаана уолаттар кыргыттар диэкилэр. Онуоха Уйбаанчык уонна Дьаана саха дьонун үгэһин тутуһан төбүрүөннээн олорор турар дьон диэки хайыстылар, толору кутуллубут арыылаах кымыстаах томторхолуу ойуулаах чороон айахтарын долгуппакка нуоҕаччы көтөҕөн ыллылар. Күн сырыытын батыһыннара төбөлөрүн үрдүнэн үс төгүл күөрэччи эргиттилэр, иккиэн биир куолаһынан алгыс алхаан бардылар. Уҥа-хаҥас ойоҕосторугар турар уолаттар кыргыттар эмиэ бары биир киһи курдук сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, хоолдьуктаах төбөлөрүн хоҥкутан алгыс тылларын үтүктэн истилэр. Уйбаанчык уонна Дьаана тойон айах чороонноох кымыстан истилэр уонна мустубут дьоҥҥо өссө төгүл сүгүрүйдүлэр, анаммыт дьоннор түһүлгэни кэрийэ сылдьан кымыс кутаталаан биэрэн күндүлээн истилэр. Биэ кымыһа үчүгэй да эбит диэн дьон амтаһыйа-амтаһыйа улаханнык астынан хайҕаан туран иһии буолла. Ыһыах дьоно кымыс иһэ, ыһыах аһын аһыы өр үөрэ-көтө олордулар. Ыһыаҕы тэрийээччилэр көрү-нары саха оонньуутун саҕалаатылар, кылыйан кыыралдьаттылар, куобахтаан түһүөлээтилэр, буурдаан ыстаннылар, быһыйдар сырсан илин түһүстүлэр, бөҕөстөр хапсаҕайдаһан быраҕыстылар, кыайбыттарга мүһэ туттардылар. Ат сүүрдүүтэ улахан кэрэхсэбиллээх буолан таҕыста, совхоз бары отделениеларыттан элбэх аты сүүрдүүгэ кыттарга аҕалбыттар этэ. 2 километр усталаах үрэҕи кыйа хонууга бульдозерынан астаран сирин тэҥнээбиттэр, биэтэк аспыттар. Ол таһыгар сыыр халдьаайы сирэйигэр ыһыах дьоно бүтүннүү кэриэтэ тоҕуоруйа муһунна. Сэргэҥнэһии, сөрбөҥнөһүү бөҕө, отделение сүүрүктэрин билгэлииллэр, ханнык ат кыайарын сылыктыыллар. Туруйалаах биригээдэтиттэн үс ат хара тураҕас чолбон атыыр, Мэгэдьэк сылгытын удьуора сүүһүгэр туоһахталаах чуккулаах атахтаах кугас тураҕас мохсоҕол соноҕос, Дьааҥы сылгытын сиэнэ уонна күөх көҕөччөр хоҥор соноҕос, Халыма сылгытын төрүөҕэ. Кинилэри араартаан атын отделениелар сүүрүктэрин кытары илин былдьаһалларыгар анаталаатылар. Түстүлэр, иһэллэр диэн хаһыы-ыһыы айдаан буола түстэ, аттары сүүрдэр оҥоһуулаах суол устун буор өрүкүйэр, аттар сырсар атахтарын тыаһа өрө тибигирэһэн иһэллэр. Дьон ах бараннар кэтэһии буолар күрэхтэһэр аттарыттан быдан инники түһэн түөрт атаҕа сиртэн-буортан өрө кыырайан чолбон атыыр бастаан иһэр. Өндөрүскэ атыыр үрдүгэр ньыхайан сыста түһэн олорон иһэн кэннин хайыһан көрөр кымньыылаабат даҕаны чолбон куотан таҕыста. Иккис сүүрүгэ мохсоҕол бастаата, үһүс сүүрүгэ хоҥор ханнык да аты атахта оҥорбото. Киһи уонна айылҕа арахсыспат биир тыыннаахтар. Киһитэ суох бу тулалыыр киэҥ эйгэ кэрэтин, сүдүтүн ким аһыа, арыйыа, дьол-соргу туона тоҥоруо этэй? Оттон айылҕата суох киһи хайдах тыыннаах буолуой, олох олоруо, үтүөнү-кэрэни өлбөт үйэлээх айыа, дэлэтиэ этэй? Айылҕа барахсан баар, бараммат, хороммот барҕа баай. Онуоха харыстабыллаахтык сыһыаннастахха, өйгүн-сүрэххин уурдаххына, айылҕа эн эрэйгин, үтүөҕүн уон оччонон төлүүр. Уон оччонон эйигин дьоллуур, соргулуур, үөрдэр, санааҕын көтөҕөр. Мин эдэр бэйэм кырдьыахпар диэри айаҕалыын, бу тулалыыр эйгэлиин киһи курдук кэпсэтэ үөрэнним, кинини истэр курдукпун. Айылҕа уонна киһи үйэ-саас тухары арахсыспат аргыстар. Өскөтүн киһи күнэ-дьыла кэлэн саҕахха киирэн да бардаҕына, били олоҥхо айыы умсуурдаҕына, айыы бухатыырын үрүҥ тыынын халбыйан өрө охсон ыларын кэриэтэ, Айылҕа барахсан киһи оҥорбут үлэтин, кини төлөннөөх сүрэҕин тэбиитин сүтэрбэккэ, өрүһүйэн ылан олох уоскуйары, муҥурданары билиммэт тыыныгар холбуур. Ол кэриэтэ мин ууһатыспыт сылгыларым бу туруйалааҕым барахсан ача күөҕэ баарын тухары төрүү, ууһуу, чэчирии туруохтара буоллаҕа дии диэн Уйбаанчык ииппит-үөскэппит аттара бастаан кыайан кэлбиттэрин айхаллыы саныыр. Кини илиитин сылааһа, сүрэҕин тэбиитэ, көлөһүнүн көмүс таммаҕа бэриллибит дьөһөгөйүн оҕолоро күн уоттаах, туруйалаах сыһыытыгар көҥүл көччүйэ сылдьаллара бу түгэҥҥэ санаатыгар көстөргө дылы буоллулар. Сылгыһыт хараҕар киһи хара буолбут туруйалаах үрэҕин унаар күөх урсуна өссө тупсан, киэркэйэн, кэрэтийэн көһүннэ. Хас да төгүллээх сүүрүү кэнниттэн аны кыайбыттары хатыһыннардылар манна буолла улахан күрэхтэһии, эрийсии, илин былдьаһыы. Бастакы сүүрүүгэ бастаабыт аҕыс аттан үс ат хара маҥнайгыттан инники түһэн, Чолбон, Мохсоҕол уонна Хоҥор эрбии биитин курдук истилэр. Кинилэри иччилэрэ сылгыһыттар Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй уонна Мэхээс түөрт атах түһэрэн хатыһыннаран иһэллэр. Аттары таһайыы, ыгылытыы да күүһүрдэ, көрөн турар дьон тулуйбаккалар ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэннэр көх-нэм буоллулар. Биэтэк тахсыытыгар Чолбон Мохсоҕолу хомуут кэтэринэн чорбойдо, оттон Хоҥор Мохсоҕолго быһар быһаҕаһынан куоттарда. Көрөн турбут дьон сөҕүүтэ-махтайыыта наһаа улаатта. Оо, барахсаттар, тэйэн-тэбэн атахтаах сүүрүк сылгылар эбиттэр. Өссө ити аттары сатаан баайар, идэлэрин, идэлэрин таһаарар буоллар дьэ сүүрэ түһүөх сылгылар диэн дьон бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтии бөҕө буолла. Өндөрүүскэ Лөгүөнтэй Мэхээс сүүрээннэр, сүүрэннэр уйуһуйбут аттарын сыҥаахтарын анныттан тэһииннэрин нэһиилэ тутан ыһыах дьонун аттынан өссө төгүл көрдөрөн аһардылар. Кинилэр бэйэлэрэ иитэн айааһаан, сүүрүк оҥортообут аттарынан киэн тутталлара көстөн ааһар. Ыһыах көрөн ара салҕанан бара турар сопхуос уус-уран самодеятельноһа ырыаны-тойугу, үҥкүүнү-битиини тардан кэбистэ, эдэрдиин кырдьаҕастыын оһуокайдаан ойон-тэбэн бардылар. Уйбаанчык ыһыах дьонун кытта сэргэстэһэ олорон эҥини-кэрэни эргитэ саныы олорор. Кини санаатыгар туруйалаахха сылгы бархара үөскээһинигэр дириҥ силис тардылынна, силигилээтэ, уостубат уйгу-быйаҥ олохсуйда. 49. Ньургустаана бүгүн сурук туппута. Суругу ас, аспакка эрэ хантан кэлбит аадырыһын көрбүтэ Якутскай оҕотоойоп диэн этэ. Соһуйбута, долгуйбута. Сурук ис хоһоонун билэ охсуон баҕарбыта. Конверы арыйа тардан лиис кумааҕыга ыраас дьэҥкэ арылхай буочарынан суруллубут суругу ааҕа олорбута. Күндү Ньургустаана Ньукулаевна туох ханнык иннинэ миигиттэн истиҥ эҕэрдэтэ тут. Дипломнай үлэбин туйгун сыананан туттаран үөрэхпин бүтэрдим. Тутуу инженерин аатын ыллым. Эһиги оройуоҥҥуту тутар монтажтыыр управлениеҕа старшай инженеринэн ананным. Бүгүҥҥүттэн ыла биир ыйдаах сынньалаҥмын ыллым. Сынньалаҥым кэмигэр мин эһиэхэ тахсар санаалаахпын. Эн биһиги бэрт сотору көрсүһэр дьоллоох буолуохпут. Сотору көрсүөххэ диэри мин эйигин итиитик уонна истиҥник многоточие. Эн Николайыҥ. Тугун соһуччутай, тугун долгутуулааҕай, оо, хайдахтаах курдук үөрүүлээҕий, сотору көрсүөххэ диэри. Мин эйигин итиитик уонна истиҥник. Эн Ньукулайыҥ. Ама маннык тыллартан ким үөрбэт, долгуйбат буолуоҕай. Ньургустааны били Николай Оҕотоойоптун тыа баһаарын умуруоруу кэмигэр соһуччу истиҥник билсиспиттин кэнниттэн төһө даҕаны сүрэҕэ-быара Кэрэ, үтүө эдэркээн уолга курдаттыы тартара сылдьыбытын иннигэр маннык быһаччы истиҥ иэйиилээх суругу тута охсуом диэн күүппэт-көһүппэт этэ. Аны хайыы үйэ ити сурукка этиллэрин курдук Ньургустаана мэлдьи Ньукулайданан хаалла дии. Истиҥ доҕордоох буолла, таптыыр доҕордоох буолла, таптал. Буолан баран маҥнайгы таптал, соһуччу таптал. Эмискэччи тапталы ордук күүстээх, ордук истиҥ, ордук бигэ үйэлээх буолар диэччилэр. Ол кырдьык буолуо. Сүрэххэ-быарга сүппэт бааһы хаалларбыта эбээт, ол соһуччу көрсүһүү. Кини ыраас таптал ыллыгын уурбута, кэрэ умнуллубат, оспот-сүппэт истиҥ иэйии утаҕа буолбута. Ньургустааны суругу иккистээн-үһүстээн аахта итиэннэ түөһүгэр ыга тутан олордо. Кини күлүгэ суох сырдык, ыраас санаа кынатыгар уйдаран, эдэр саас күөгэйэр күн таптал муоратыгар устар. Киниэхэ бу долгуйуулаах түгэҥҥэ күүстээх иэйии дууһатын толоро, санаатын саатата муҥура суох сүрэҕэр кутуллар. Ньургустаана Николай сотору кэлэрин санаан кэллэҕинэ күүтүспүт сүрэхтэр көрсүһүүттэн тиҥиргэччи тэбиилэрин, доҕорун ураты нарын куолаһын илэ-чахчы истэр курдук буолар уол сылаас тыына кини иэдэһигэр түөһүгэр биллэтилииргэ дылы гынар, ураты күүстээх иэйии сүрэҕин ыгыта кууспалыыр. Ньургустаана кыламанын нуоҕатан Николай суругун хаттаан ааҕардыы одуулаһар, арылхай ыраас буочарынан этиллибит тыллар кини дууһатын угуттууллар. Миичикэ бүтэй аанын сүллүгэһин киэҥник тэлэйэ аһыталаан, үүнэн турар бурдуктаах буолах иһигэр комбайны тигинэтэн киллэрдэ. Ааспыт күһүн кини бу солооһуну иккиһин паардаабыта, сыыс от үүммүтүн барытын дьукку сотторбута, күһүҥҥү нүөл ардахтан солооһун буора сииги үчүгэйдик дуоһуйа иҥэриммитэ. Кыһын тракторынан хаары күртэрэн араҕас оҥортоон хаар типтэриитин ыыппыта, саас хаар ириэриитэ буолуон иннинэ сылгы ноһуомун өлгөмнүк кутан уоҕурдубута, ыһыыны буор үчүгэйдик ирбитин, сылыйбытын кэннэ сиигин куоттарбакка саамай кэмигэр ыыппыта. Миичикэ бүгүн үүнүүтүн хомуйа модун техникалаах кэллэ дии. Киниэхэ көмөлөһө Дьөгүөссэ, Уйбаанчык, Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй уонна Мэхээс бары кэлбиттэр. Солооһун устатын тухары үрдүк хойуу уктаах ньэчимиэн, били этэргэ дылы талах кымньыы киирбэт гына ыга анньан үүнэн кыыртыйа саһарчы буһан, намыын тылга долгулдьуйа ньимириҥнии, кыһыл көмүс өҥүнэн оонньуу турар. Оо, көрүөххэ кэрэтин! Уйбаанчык, Миитэкэ, Дьөгүөссэ уонна уолаттар комбайны үлэлэтэри тэрийиэхтэригэр диэри бааһынаны эргийэ хааман кэлэн, илиитигэр бөдөҥ туорахтаах, саһарчы буспут кыллаах, сүүнэ улахан торолуйбут ньэчимиэн киистэлэрин туппут уонна үөрэ-көтө чахаарыйан эттэ: «Уолаттаар, бу бааһынабытыттан төһө сиэмэ кэлиэ дии саныыгыт?» Кини ыйытыытыгар уолаттар бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр. Хаһан бурдугуспуттара, ханнык туруктаах үүнүүттэн төһө сиэмэ кэлэрин хантан билиэхтэрэ баарай? Арай төһөтүн этэргэ уустук диэбиттии харахтара көрдөөхтүк чаҕылыҥныыллар. Былыр саха киһитэ үлэлээн-үлэлээн ийэ-хара көлөһүнэ түһэн илистэн туран биир буут сирин солооһун оҥостон бурдук ыһара. Оччолорго маннык баһархай үүнүү таҕыстаҕына кини 40 буут сиэмэни ылара. Ол кини дьоло буолара, дьылы моҥуура, диэтэ Уйбаанчык. Окси, мин хас биирдии гектар аайы 120 килограмм сиэмэни нуормалаан ыспытым. Оччону доҕоттоор, биһиги бу бааһынабытыттан 48 тонна ыраас сиэмэни ылыыһыбыт дии, Миичикэ хайы-үйэ ааҕа суоттуу оҕуста. Комбайн хаампытынан барда, бурдук быһыллан, лента устун комбайн бункеригэр симиллэн истэ, мэлиллибит соломо өрөһөлөнөн түһэн барда. Сотору солооһуну эргиччи тула үгүс элбэх кууллаах бурдуктар туруоруллан кэчигирэстилэр. Туруйалаах сылгытын биригээдэтин үлэтэ сылгыны үөскэтиитин ахсаан да өттүнэн, тутууну даҕаны ыытыытынан, мелиоративнай даҕаны үлэлэри олохтооһунунан, сылгы эбии аһылыгар наадалаах күөх ыһыыны, туорахтаах культуралары киэҥник ыһыытынан, атын даҕаны бары хаһаайыстыбаннай дьаһаллары оҥоһуутунан элбээн, кэҥээн далааһыннанан иһэр. Кини билигин бары үлэтинэн-хамнаһынан бэйэтэ бүгүн улахан хаһаайыстыба буола үүнэр. Биригээдэ хаһаайыстыбаннай үлэтигэр кинилэр туох даҕаны иҥнигэһэ, тутулуга харгытаан хаалыыта суох баран иһэллэригэр улахан быһаарыылаах суолу техника оҥордо. Ол курдук тракторист Миичикэ уонна суоппар Өлөксөөндүр Далбараайап ааспыт уонна быйылгы сыл бастакы аҥарыгар социалистическай куоталаһыыга сопхуос үрдүнэн бастаан таҕыстылар. Миичикэ ааспыт сылга трактора 265 күн тохтоло суох үлэлээбит, техническэй көрүүтүгэр өрөмүөнүгэр уо сэттэ эрэ күн турбут. Маннык көрдөрүүлээх тракторист сопхуос үрдүнэн суох. Ити көрдөрүүтүн Миичикэ быйылгы сылга ордук тупсаран иһэр. Оттон суоппар Өлөксөөндүр Далбараайап ааспыт сылга 100 000 тонна километр оҥоруохтааҕын оннугар 130 000 тонна километр оҥорон ылыммыт эбэһээтилистибэтин быданынан аһары куоһарбыт. Сопхуос үрдүнэн куоталаһыыга үлэтин көрдөрүүтүгэр биир даҕаны суоппары тутуһуннарбатах. Кини быйылгы сылга өссө үрдүк кирбиини ыларга дьулуһуулаахтык үлэлиир. Олус эрдэһит итиэннэ сыыдам сырыылаах, ханна эмэ алдьанан массыыната үлэлээбэт буолан туран хаалбыта суох. Ол барыта кини кэмигэр массыынатын көрөрүттэн, истэриттэн, барытын эрдэттэн сэрэнэн оҥорон иһэринэн буолар, иһэриттэн буолар. Парком секретара Сандарова коммунист Далбараев холобурдаах үлэтин атыттар батыһалларыгар үрдүктүк сыаналаан оһуобай бэлиэтээн биир улахан түмсүүлээх мунньахха эппитэ. Уопсайынан даҕаны Туруйалаах сылгытын биригээдэтин коммунистара Уйбаанчык, Дьөгүөссэ, Сардаана, Далбараев, комсомолистара Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй, Мэхээс, Миичикэ, Маайыс бэриниилээх көрдөрүүлээх бастыҥ үлэлэрэ бүтүн сопхуос үрдүнэн холобурга сылдьар буоллулар. Үлэ бэтэрээнэ Дьаана хаачыстыба знактар сопхуоска саҥа бородууксуйаны, кымыһы киэҥник оҥоһуута улаханнык биһирэннэ, итиэннэ көҕүлээһини үөскэттэ. Саха олохтоох боруода сылгытын ууһатан үөскэтэр, Туруйалаахтааҕы биригээдэ үлэтэ биһирэнэн, аата-суола киэҥник билиннэ. Биир киэһэ үлэ кэнниттэн Өндөрүүскэ, Лөгүөнтэй, Мэхээс уонна Маайыс биир хоско муһуннулар уонна ким инникитин хайдах санаалааҕын кэпсэтэ олордулар. Оҕолоор, биһиги сопхуоска производствоҕа үлэлии сатаатыбыт, уон кылааһынан муҥурданан хааларбыт табыллыбат, салгыы үөрэниэхпитин наада, диэн аҕыйах саҥалаах Мэхээс бүгүн ким хайа иннинэ чобуоххайа түстэ. Уол хаһан да буолбатахтык көрбүт-истибит, омуннурбут, ураты баҕайытык туттубут. Кини оҕолор туох дииллэрин истээри эргим-ургум көрө-истэ олордо. Оттон саҕалаабыт үлэбит хайдах буоларый? Биһиги улахан сырабытын биэрдибит ээ, ону быраҕан кэбиһэбит дуо? Өндөрүүскэ хайдах эрэ үлэтиттэн улаханнык тардыстар быһыынан эттэ. Биһиги өр үлэлээн, кэлтэй сырабытын эрэ биэрбит дьон буолбатахпыт. Ону ааһан биһиги үлэбитин үлэлээбит үлэбитин, сылгыны көрүүнү-харайыыны таптаатыбыт, идэ оҥоһуннубут. Маны биһиги бэрт күндүтүк саныыбыт. Лөгүөнтэй Өндөрүүскэ санаатын өйөөн өссө ордук бигэргэтэн саҥарда. Кини үлэтин олус биһирээбит, таптаабыт, буһуурҕаабыт, үөрэнэ барар туһунан олох даҕаны санаан көрбөт курдук тыллаһан турда дии. Онон үөрэнэ барыыны эһиги ахсарбаккыт дуу, хайдаҕый? Мэхээс бэркиһии истибит быһыытын быһыынан ыйытта. Кини үөрэн мичийэр, доҕотторун тылларын оччо-бачча итэҕэйбэттик туттар. Биһиги аан маҥнай сылгыга үлэлии кэллэхпит утаата наставникпыт Уйбаанчык эһиги дьиҥнээх үлэһит дьон буоларгытыгар мин баҕарабын диэн эппитэ. Ону биһиги бүгүн туох диир бырааптаахпытый? Өскөтүн үлэһит дьон буолан иһэр эбит буоллахпытына, о, ол үлэбитин, идэбитин хаалларан үөрэнэ баран хаалабыт дуо? Өндөрүүскэ үлэтин туһунан саныыр санаатын өссө хатылаан бигэргэттэ. Бэйэ эһиги мин тылбын олуонатык истимэҥ. Мин тугу саныыбыный? Мэхээс тохтоон ылла, тугу эрэ иһигэр саныырдыы атын сири одууласта уонна эттэ. Оҕолоор, биһиги девизпит тугуй? Биһиги девизпит, девизпит Үрдүк билии, саҥаны айыы, дьоһуну оҥоруу. Саҥаны айыыга, дьоһуну оҥорууга хайаан даҕаны үрдүк билии наада ээ. Билиҥҥи дохсун сайдыылаах үйэҕэ хайа да үлэҕэ үчүгэй билии наада ээ. Мэхээс урукку аҕыйах саҥалаах бэйэтэ олох уларыйан күө-дьаа буолан бэйэтин туһугар уолаттарыгар кимэн киирэн истэ. Кэпсэтиигэ кыттыыны ылбакка олорор Маайыс мичээрдиир, уолаттар диэки үчүгэй баайытык сандаарыччы көрөн кэбиһэр тугу эрэ саҥараары гыммыттыы төбөтүн хамсатан уоһун хамсатан иһэн ханнан хаалар килбигийэр быһыылаах. Кырдьык туох барыта бэйэтэ халлаантан түспэт, туох барыта буолуохтаах буолбутун курдук буолбат, оҥоруохха, айыахха наада. Онно билии-көрүү наада. Оттон билиини-көрүүнү ылыыга, сайдарга-үүнэргэ ханна баҕарар толору кыах баар. Баһаалыста үлэлээ, үөрэн, аах, дьоҕургун сайыннар. Өндөрүүскэ билии билиини-көрүүнү баһылааһын наадатын сөбүлэһэр гынан баран тоҕо эрэ бэйэтэ үөрэнэ барар санаатын быһа бааччы эппэтэ, көннөрү таарыйа соҕус аҕынна. Оҕолоор, дьиҥнээх киһи буолуу диэн тугуй? Ол аата төһө сатанарынан дьоҥҥо элбэх туһаны аҕалыы, оттон ону ситиһэргэ үөрэнии, билии булгуччу наада. Маайыс кэпсэтиигэ кыттан өрө чаҕаарыйа түстэ. Имниин тэтэрэн кэллэ. Маайыс сөпкө, саамай сөпкө этэр, үөрэниэххэ наада. Мин бэйэм чааһым быйыл хайаан даҕаны үөрэххэ киирэргэ быһаарынным. Мэхээс өрүкүйэн омуннуран өрө чаҕылыҥныы түстэ. Ол ханнык үөрэххэ киирэҕин Өндөрүүскэ сонурҕаата. Мин политехническэй институкка үөрэнэ бараары Барыаҕым, инженер буолуохпун баҕарабын диэтэ Мэхээс. Кини институкка киирии экзамеҥҥа бэлэмнэнэн мэлдьи иллэҥ кэмигэр кыһанан-мүһэнэн туран дьарыктаммыта, киирии экзамены ситиһиилээхтик туттарыам диэн бигэтик биэринэр быһыылаах. Оттон мин кэтэхтэн үөрэниэм, зоотехническай факультекка киириэм, сылгыга үлэлии-үлэлии үөрэниэм, Өндөрүүскэ сүр дьүһүн дьоһуннук тутунна, онтон тохтуу түһэн баран салгыы эттэ: «Үөрэхпин бүтэрдэхпинэ даҕаны син биир киминэн баҕарар сылгыга үлэлиэм. Ол курдук сылгыны иитиигэ, сылгыны көрүүгэ-харайыыга, кинилэри ууһатыыга идэтийиэхпин баҕарабын. Мин баҕам, санаам оннук» диэн кэбистэ. Өндөрүүскэ итиэннэ итини эһиги туох дии саныыгыт диэбиттии доҕотторун эйэҕэстик көрүтэлии олордо. Кини кинигэни ордук уус-уран литератураны умсугуйан туран ааҕар. Бириэмэ буллар эрэ кинигэни аахпытынан барааччы. Сайын сылгыларын көрө барарыгар кини хайаан даҕаны кинигэ тутуурдаах буолара. Ким үөрэнэрий сириэй, Лөгүөнтэй саҥаллайа түстэ. Мин даҕаны сылгыһытынан үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үөрэниэм, ветеринарнай врач буолуом. Сылгы даҕаны эмиэ эмчиккэ наадыйар ээ. Кини сүр үчүгэйдик сонньуйан ылла. Онуоха нарын дьүһүнэ ордук тупсан көһүннэ. Чэ, ити биһиги бары үөрэнэр буоллубут. Оттон эн, Маайыс, хайыыгын? Мэхээс ыйытта. Мин өссө биир сыл үлэлии хаалабын. Маайа сэмэйдик хардарда. Кинилэр ис дууһаларыттан инники кэскиллэрин баҕа санааларын туһунан кэпсэтэ, ыралана, төлкөлөнө олороллоро үчүгэйиин, билиини-көрүүнү баһылыырга, үлэлииргэ баҕараллара бэрдиин, дьону үөрдэ сылдьар буоларга үөрэнэр, үлэлиир дьулуурдаахтарын ким барыта кэрэхсиэ. Күһүн оскуолаҕа үөрэх дьыла саҕаланарын кытта сопхуос киин отделениетынааҕы Кубалаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрин илдьэ учуутал Туруйалаах сылгытын биригээдэтин көрө экскурсияҕа кэллилэр. Оҕолор саҥа дэриэбинэ тутуутун, сылгы баазатын, Туруйалаахха үөскэтиллибит сылгы үөрүн кэрийэн көрдүлэр. Орто оскуола онус кылааһын үөрэнээччилэрэ Туруйалаах сылгытын биригээдэтин үлэһиттэрин кытта көрсүһүү оҥордулар. Көрсүһүүгэ Дьөгүөссэ Олохтоох саха боруодата сылгыны үөрэтиигэ биригээдэ үлэтин билиһиннэрдэ. Онно орто оскуоланы бүтэрбит уолаттар сылгыһытынан, оттон Маайыс кыыс биэни ыаччынан кымыһы оҥорооччунан үлэлииллэрин, үлэлэригэр үчүгэй көрдөрүүлээхтэрин, үлэлэрин ис сүрэхтэриттэн таптаабыттарын сылгыһытынан үлэлээбит Мэхээс үрдүк үөрэххэ киирбитин иһитиннэрдэ. Онтон сылгыһыт Өндөрүүскэ уонна Лөгүөнтэй үрдүк үөрэххэ кэтэхтэн үөрэнэргэ ылыллыбыттарын, Маайыс сылгыга өссө биир сыл салгыы үлэлии хаалбытын тустарынан лоп-бааччы быһааран кэрэхсэттэ. Уон кылааһы бүтэрбит оҕолор үлэҕэ такайыыларын тустарынан наставниктар Уйбаанчык уонна Дьаана бэрт сонурҕатыылаахтык сэһэргээтилэр, үөрэнээччилэри үлэлии кэлэргэ ыҥырдылар. Үөрэнээччилэр бу сылдьыбыттарын былаһын тухары сылгы биригээдэтин тутууларын, үөр сылгылары бэркэ сонурҕаан көрдүлэр уонна ити билигин этиллибит тыллар улаханнык сэҥээрэн иһиттилэр. Экскурсияҕа кэлэ сылдьар онус кылаас үөрэнээччилэрин аатыттан Бүөккэ Бүөккэ уол тыл эттэ: «Уон кылааһы бүтэрэн баран эһиги сылгы биригээдэтигэр үлэлиир сылгыһыттар Өндөрүүскэ Лөгөнтөй, Мэхээс уонна Маайыс оскуолалар онус кылаастан үөрэнээччилэригэр ыҥырыы таһаарбыккытын биһиги Кубалаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэр улаханнык сонурҕаан аахпыппыт уонна эһиги үлэҕитин көрө, билсэ бу кэлэ сылдьабыт. Эһиги үлэҕит биһигини улаханнык үөртэ, долгутта, умсугутта уонна үлэлииргэ угуйда. Биһиги эһиэхэ бүгүн бүтүн кылааһынан үлэлии кэлиэхпит диэн тылбытын биэрэбит. Эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт, эһиил саас үлэҕэ көрсүөххэ диэри. Көрсүһүү улахан үөрүүлээх түмүгэ ситистэ. Биохонус. Дьөгүөссэ Унаарап сылгыны үөрдээн иитиигэ идэтийбит биригээдэтэ үлэлээбитэ алтыс кыстыга кэлбитэ. Бу күннэргэ атыыр үөрдэрин хомуйан убаһалары араарыы уонна сылгылары атыылааһыҥҥа өлөрүүгэ бэлэмнээһин бара турара. Быйыл кинилэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх төрүөҕү сүүстүү биэттэн 98-ыы кулун ылбыттара. Сопхуос директора Доргуев уонна партком секретаря Сандарова биирдэ иккиэн тиийэн кэллилэр. Кинилэр Дьөгүөссэни, Сардаананы уонна Уйбаанчыгы ыҥыран кэпсэтэ олордулар. Эһиги быйыл төһө убаһаны эккэ туттараҕыт Доргуев ыйытта. Биһиги убаһаларбытын барытын бэрийэн көрдүбүт, иитиигэ хаалларарбыт таһынан эккэ анаан 305 убаһаны биэрэргэ быһаарынан олоробут. Дьөгүөссэ илиитигэр тутан олорор кумааҕытын көрбөхтүүр. Оо, олус үчүгэй, директор күүтэ-көһүтэ сылдьарын истэн саҥа аллайда. Оттон бэйэҕитигэр иитигэ төһө убаһаны хааллараҕыт? Сандаарова сонурҕаата. 405 онуну. Дьөгүөссэ чуолкайдаан кумааҕыны көрө-көрө хоруйдаата. Элбэх даҕаны убаһалаах эбиккит, Ньургустааны сөҕө махтайда. Оттон атыыга төһө соноҕостору уонна кытыттары биэрэҕит? Атын сопхуостар эһиги сылгыгытыттан атыылаһаары көрдөһүүнэн көмөн кэбистилэр. Доргуйап сонньуйа-сонньуйа ыйытта. Соноҕостору уонна кытыттары даҕаны атыылыы түһүөхпүтүн сөп, Дьөгүөссэ бу оҕонньор оҕонньор харыһыйара буолуо диирдии Уйбаанчык диэки көрөн кэбистэ. Хаһы? Доргуйап ыйытта. Сүүс соноҕоһу уонна 80 кытыты. Оччо элбэҕи дуо? Директор итэҕэйбэтэ. Даа, барыта 180 сылгыны. Кырдьык даҕаны элбэх эбит, диэтэ Сандаарова. Соноҕос уонна кытыт оҥортоон баран атыылаары анаан ииттэхпит дии, Дьөгүөссэ мичээрдээн ылла. Үчүгэй, үчүгэй, эн сылгын биригээдэтэ Дьөгүөссэ хайы-үйэ табаарынай буолбут, Доргуйап биһирээтэ. Инникитин кэлэр сылларга биһиги биригээдэбит өссө элбэҕи атыылыа. Бэрэ Дьөгүөссэ, билигин сылгыгыт барыта төһөнүй? Ньургустаана чуолкайдаста. Билиҥҥи туругунан убаһалыын барыта 2300-кэ тиийдэ. Оо, Ньургустаан саҥаллайда. Хайы-үйэ бүтүн сопхуос сылгытын ахсаан өттүнэн ааһа барбыккыт дии. Бэйэҕит бүтүн сопхуос буолбуккут дии, Доргуйап күллэ. Хайа лаборатория чинчийии өттүнэн туох сэһэргиирдээххитий? Ньургустаана кэпсэтиигэ кыттыбакка олорор Сардаанаттан ыйытта. «Син баар, кэпсиэххэ даҕаны сөп» диэтэ Сардаана. «Быйыл биһиги үчүгэй мэччирэҥҥэ сылдьар кулуннар төлөһүйүүлэрин бэрэбиэркэлээн, ый ахсын хонтуруолунай ыйааһыннары ыыттыбыт. Онуоха кулун муҥутаан улаатыыта төлөһүйүүтэ бэс, от, атырдьах ыйдарыгар түбэһэрэ чуолкайданна. Ити үс ыйга кулуннар сууккаҕа ортотунан киилэ 300 грамм эбиллибиттэрэ. Билигин алта ыйдаах убаһалар тыыннаах ыйааһыннара 220 килограммҥа тэҥнэһэр. Биһиги үөргэ сылдьар атыырдарбыт тыыннаах ыйааһыннара 485-520 килограммнар, сентинер сүүрбэ. Оттон биэлэр ортотунан тыыннаах ыйааһыннара 430 450 килограммга тиийэллэр. Үчүгэй көрдөрүүлэр эбит Ньургустааны биһирээтэ. Доргуйап уонна Сандарова биригээдэ сылгытыттан быйыл төһөнү эккэ туттарары, төһөнү атыылыыры уонна хаһы иитэри быһаарыстылар. Быйыл сылгы биригээдэтэ сопхуоска элбэх барыһы биэриэн сөптөөх, ол иһин Доргуйап күлүгэр имнэннэ. Егор Иванович, арай биһиги эн сылгын биригээдэтин туспа отделение оҥорор буоллахпытына, ону эн туох дии саныыгын? Туспа отделение даа, Дьөгүөссэ өйдүөбэтэх. Өйдүөбэтэх, санаабатах өттүттэн буолан соһуйа иһиттэ. «Даа, бэйэҕинэн туспа бас-көс билинэр отделение оҥоруохха дии саныыбыт. Эһиги сиргит, дойдугут дэлэй, киэҥ, оттон үөскэтэр, ууһатар сылгыгыт хайы-үйэ төрүт төрүттэннэ. Эһиги сылгы эрэ иитиитинэн дьарыктанар идэтийбит улахан отделение буолуо этигит. Олус табыгастаах, Доргуйап санаата кэлбитэ, кыһаммыта, мүһэммитэ сүрдээх. Сопхуос салалтатын уонна паркомун быһаарытынан итинник, диэн Сандаарап эттэ. Эһиги эдэр сылгыһыттаргыт ыҥырыыларын өйөөн эһиэхэ сылгыга үлэлии эһиил саас уон кыла аһы бүтэрбит элбэх оҕолор кэлэр буоллулар. Дьөгүөссэ үөрэ истэ олордо. Егор Иванович бэйэҕин отделение управляющайынан аныыбыт, ону утарбат инигин Доргуев мичээрдээтэ. Барыта соһуччута бэрт ээ, Дьөгүөссэ сөбүлэһэр быһыынан сонньуйан кэбистэ. Туруйалаахха саха олохтоох боруода сылгытын ууһатыыга аналлаах бэйэтин бас-көс билинэр туспа бөдөҥ отделение тэриллэр буолбута. Дьөгүөссэ ыҥыыр аты миинэн сылгыларын кэрийэн көрө сылдьара, Туруйалаах улахан өнньүөһүн киэҥ түөлбэтигэр бэйэ-бэйэлэриттэн чугас, биэс атыыр үөрэ сылгылар хаһан аһыы сылдьаллара. Дьөгүөссэ тохтоон атыттан түһэн Туруйалаах үрэх кыһыҥҥы айылҕатын дьикти кэрэтин умсугуйан одуулаһа турда. Үрэх Куула уонна халдьаайы өттүлэринэн хойуу, бөдөҥ, лиҥкир тиит мастар бөлүөхсэн үүнэн, халыҥ сис тыа буолан бараллар. Хаар баттаабыт хойуу лабаалара намылыспыттар, нуоҕаспыттар. Дьылыгырас талах мастар эмдэй-сэмдэй тутуспутунан үрэҕи кэрийэ үөмэлэһэн, үөмэхтэһэн үксээн бара тураллар. Кинилэр тастарынан сэппэрээк, ыарҕалар хаартан быган көстөллөр, үрэх бүөрүн кэтэх өттө лаглаҕар лабаалаах хойуу хатыҥ мастар хаары бүрүнэн чомпой бэргэһэлээх бэдэр Таарбаҕан саҕынньахтаах былыргы хотун дьахталлар хаамсан хотолдьуһан иһэллэрин курдук налыһан, намыныһан тураллар. Күн чаҕылыйар сырдык сардаҥата кинилэргэ сырыынньа түһэн күлүмүрдүү оонньуур. Үрэх эҥин араас бөдөҥ, кыра маһыгар, хаартан быкпыт отугар, кинилэр суон даҕаны, нарын-намчы даҕаны лабааларыгар барытыгар кыһын кырыа тыына саба ыһыллан уустук Тук ураннык, нарыннык намчытык, кэрэтик дьиктитик куруһуба ойууну, оһуору бичиги түһэрбит. Айылҕа бу бэйэтэ айбыт көстүүтэ көрүөххэ кэрэтиэн. Кыһыҥҥы айылҕа бэйэтин көстүүтүнэн эмиэ ураты үчүгэй ээ. Биһиги төрөөбүт үтүө дойдубут айылҕата төгүрүк сыл түөрт кэрдиис кэмнэригэр барытыгар син биир кэрэ бэйэлээх үчүгэйдэр. Сандал саас киэркэйдэҕин, самаан сайын силигилии симэннэҕин, көмүс күн тубустаҕын, Оттон кырыалаах кыһын кырса түүтүнүү кылаана кылбалдьыйа оонньоотоҕун эриэхсит. Ол курдук мэлдьи муҥура суох дэлэй, баай, кэрэ айылҕаҕа төрөөн-үөскээн, үлэлээн-хамсаан соргулаахтык, дьоллоохтук олоробут. Ол да иһин төрөөбүт-үөскээбит киһи-хара оҥортообут, аһатар-сиэтэр айылҕабытыгар ис дууһабытыттан махтанабыт, кинини истиҥник, итиитик таптыыбыт, ытыктыыбыт эбээт. Итинник иэйиилээх истиҥ санаалар Дьөгүөссэҕэ айылҕа үтүө кэрэ көстүүтүттэн кутулла түстүлэр. Дьөгүөссэ үлэлии-хамсыы сылдьар. Кини бүгүн хаһан даҕаны долгуйбатаҕын долгуйда, иэйбэтэҕин иэйдэ. Ол барыта кини үлэлиир, кинини тулалыыр айылҕа дьикти кэрэ көстүүтүттэн буолла. Уруккуттан киниэхэ туруйалаах үрэх хайдах эрэ ураты үчүгэй, бүтэй оттоох-мастаах, киһи кута-сүрэ тохтуур сирэ-дойдута буолан көстөр. Бу үрэх тыатыгар биир арбайбыт-сарбайбыт салаалаах кубарыйа куурбут сатанах тиити булуоҥ суоҕа. Хонуутугар аҥхайы-иҥкэйи эҕирийэн ылыахха айылаах аппаны-дьаппаны көрүөҥ суоҕа. Тыата тыаттан ордук, хонуута хонууттан көнө, уута ууттан ыраас, самаан сайын эргийдэҕинэ туруйалаах солко күөх суугуна атын сиртэн ураты буолар чэбдик. Үрүмэччи үксүүр, чыычаах ырыата, кэҕэ саҥата, кус-хаас эҥин дьикти тойуктара туолбахтыыр буоллаҕа. Дьэ, ол иһин Туруйалаахха киһи төһө баҕарар сылдьыан, сынньаныан, көрүлүөн-көччүйүөн, үөрүөн-көтүөн баҕарбахтыыр буоллаҕа. Бу үөр сылгылар Туруйалаах эбэ үтүө-мааны айылҕалаах чыыбаҕатыгар сайыннары-кыһыннары торолуйан, тупсан, үөскээн-ууһаан иһэллэр. Туруйалаах быйаҥ дойдута. Киниэхэ чөҥүрү чүөмпэ, быстыбат быйаҥ силиһэ дириҥник тарта. Урут уонунан сылгыттан биригээдэ тэриллибитэ, билигин хайыы үйэ тыһыынчанан сылгылаах отделение буолла. Аны өссө уонунан тыһыынча сылгылаах сопхуос буолуоҕа. 1976 1979 сыллар.